Aroni o Jonojati Suroksha Moncho ST no Tripura hao Tiprasa ni bising ST, jete Christian tongnai ST ni cancel ma khainai hwnwi borok jeta andolon ba tisao ba khainani bagwi bwskango thang tongo. Boni khaimani jagao jeta oro bukhukjwk Milon Rani Jamatia, khoroksa sikwrwng, rwng kwrwng belaino university ni khoroksa phwrwngnai jwk wngwi nai, belaino ang bo sak sak proud feel khaio. Khoroksa omotwi bukhukjwk chini emang da Jamatia ni bisingo chati wngwi nai tongmani bagwi. Phiya bini je education tongmani bai bo jeta aphuru o press meet khaimani nai ni khangkhe day and night pherma hai, hor bai sal pherlaima hai khe nukjakha. Bahai khe hwnkhe bo tabok Tripura rajyo o Suroksha Moncho jonojati ni phangthung je phano wngthung somaj society tabok chini borok thinangni chini future ni sikla sikli rok drug chawi kephek manwi chawi kwbangma HIV kwphawi lama kwrwi kwbangma thwina lama thang tongmani bono mwthaknani hwnwi nai borok jodi o movement no khlaina hwnwi saklai kha hwnkhe Milon Rani bukhuk o o kok wngkha hwnkhe belaini bororokni prosongsa borokni lobmung bo mankhamung. Phiya tini o media tama MLA wngthung, tama neta, tama joto society, joto jaga no tini nukha, bono feedback reaction rwmani nukha, belaino tamo hwnsinai lachima swngsa hai, belaino kok bo tamo lachiya de poder po nukha. Aboni bagwi ang feel khaio je ase ang bo kaisa Jamatia somajo ang bo kaisa ani bo sinimung wngwi tongwi nai. Omo hai khlainai nukjagwi nai ani bo kaisa obono sanani muchugo. Bo Christmas ni salo borok Christian rokno ST ni cancel khainani hwnwi sathani o borok all Tripura o borok phainai, borok gathering khainai Astabal nokhlao. Phiya Christian rok to abono borok chajakya nangwi tongkha, phiya abono chajakya Hindu hit je ta tini Tiprasa bising tongnai borokno puila abono tabuk chajakya khlainai reaction rwui kok sai tongo. Abo Christian rok rwna se nangya. Borokno chwng nukjakha Christian rok no twiwi jeta develop se wngliya, Christian rok no twinai kwbangmani hukumu mukumu kwmakha. Aboni bagwi borok ST tei dabi nakha, Christian rok ST o tongwi nai borokno aboni cancel ma khainai hinwi. Ang tini chini je Suroksha Moncho khainai, oro takhuk tei khoroksa Chakma tongo, borokni beparwi borokni kahini o to all Tripura o Tiprasa ni bisingo not only Tiprasa, Bengali rok bo haino Hindi wala rok je aro Tripura o tongnai all over the India jeta laibuma sinai khe je Chakma jeta kok samani borokni laibuma onek onorokon. Tei abono logi rwui chini bukhukjwk Milon Rani je sai tongkha, jeta Christian rok facility nao hwnwi. Nwng panchayat bisingo thang nai di, oro jagao minority ni alkani kuno facility SC ba jekunu thangya. Suru ST ni bagwi simi thango. A thangmani bisingo bo fulfill kwrwi. ST quota kwbangma backlog tongo chakri. Kwbangma backlog tongo. Je dabi dawa chwng manthai tongmani ST chwng kuno manya. Phiya bahai khe bo manma nuk tongkha, fulfill wngjagwi tongkha. Abo ang swngnani muchungo. Jodi no Milon Rani bukhuk nwng abono srai srai khe sikha hwnkhe face to face phaidi mokabila khailainai. Mokabila khailainai phaidi. Nono ang research khai naikha bini bwsai khoroksa Tripura hao bo business khaimaya wngwi naino bo ta khaikha Guwahati Shillong o tabuk bo thangwi nai truck paiwi nai business khaimani business flop chawi nai ta truck khoroksa nok thangwi tongo. Boni sakno truck driver wngwi tongkha Milon Rani bwsai. O obostha o tongo. A obostha o tongwi tini must be tini omo hai andolon khainai hwnwi samani tini abo belaino khoroksa bororokni alochona kunu media tei viral wngya tei kwbangma leader ni khugo khnakha je omo hai khe samani abo tamo sinai onek feeling mane lachima swngsa hai wngjak ani sago amoni bagwi omo hai ta wngthung. Ani hwnkhe omo jagao Christian rokno omo hai cancel ta khaidi hwnwi Christian rok abono andolon khaina nangya. Tamkhe kwbangma chini Tiprasa Hindu tongnaini bisingo bo abo haino muchungya kwbangma tongo, borokno omono khorang tisana bagwi bwskango prostitute ba tiyar wngnani thang tongo. Obono ani kok kwcharo. Hwnkhe tabuk aphuru bisingo nukjakha lai thangjak 15 tarik Jonojati Gorok Divos ni salo. Borom gwnang kwcham montri Birsa Munda ni 48 achaima salo Jonojati Gaurav Divas palaimani salo Astabal Tokhlao. Bo saka Birsa Munda bo Christian tongmani, kintu bo Christian yakarwi obo hai khe Hindu o phaikha. Tei kaisa saka bo, ex MLA, ex minister je Rampada Jamatia bo salsa Christian tongmani, bo Christian no muchungmani, kintu hai phano Christian bai Tiprasa rokni hamkrai wngya tei se bikra chao. Obo hai khe je sawi tongmani bo, abono nwng bo hai khe phirok wngkha. Abo to laibuma no camera bahaino never tell lie, camera kaisa kuno din jibono tatal saya. Laibuma bahaino laibuma no bo tatal sai maya. Phiya tak oro MLA, ex minister ang belai respect khaio. Ang belai no borom rwo. Tamoni hwnkha khe joto borok no 100% sai maya phano. Bono kisa borok le 50% no sai mano sara Tripura o. Ang nukhung kaisa ni borok. Ani khati nok ni borok. Boni bagwi bo oroni bo ang Christian Birsa Munda bo Christian wngwi backslide wngwi thangkha, ang bo wngkha, bo wngkha hwnwi le saya. Wngnani bagwi bo bo follow kisa borok bai tongkha. Phiya ang siwi omo to chaglak chini Bharat borso ni bagwi, aboni bagwi ang bo yakarwi phaikha. O kokno bo saka. Tei ang sanani muchugo, orono Christian rok phainai chini phundokmani ba chwng bikhra si wngnani thang tongo, chini joto jagao chwng kwmana si thang tong se bo samani. Ang tini bini thani sanani muchugo. O Tripura o sanani swkang Killa, especially Killa area, Bagma area o. Jotoni sai ongklok ongsulojak hwnkha khe Molsom. Molsom. Molsom, long year back, they are belongs to Hindu, they are practice Hindu religions. Borok kwbangma bos bisi swkang borok Christian no accept khaiwi borok Hindu no tong tong. Phiya borok accept jephru Christian no borok convert wngwi thangkha. Thangmani pore o ang koyekta bumung sanai, Makhuksora, Gwnggwrai, Molsom, Rayo Molsom. You go and see their condition now. Even Lila short film khainai Rayo Molsom o thangwi short film ma tisai. Neat and clean village. Jotoni omo se kaham. Lama kinar kinar park hai khun kaijak. Wngkha hwnkhe bahai khe bo tini tatal sakhna Christian wngkha hwnkhe kwmai bikhra se chai thang hwnwi nai. Mizoram chwng ADC mankha, chwng ADC mankha 1984 o. Mizoram chwng 1984 o borok khe alka raijo mano Assam ni kagwi. Mizoram bo jaga thangkha, chwng tini o bo jaga kwlai tongkha. Wngkha khe omo hai tatal to ta sadi ba sanani to ta thangdi, tani kha khe ang sai mano, tani kha khe ang bini nokni borok. Ang nokni borok ta ang o kokno sana muchung. Bo Christian rokno certificate cancel khainani issue tisanani swkang. First bini nukhungni borok khorok bwswk Christian tong, abono se swkang o Tripura hani lukurok kisa sidi hwnwi ang sana muchung norok madhyam. Norok channel madhyam tini clear sana muchung. Rampada ni family ni puila Christian wngnai ang Rothindra Jamatia. I am the one of the Christian. Ang 2000 sono Christian Baptist ma wngo. Tak Bishop Anil Believer Church ni founder aro Tripura ni bo ano baptisma rw 2000 sono. Ang aphuru accept wngo. Why? You can ask why. Nwng swngwi mano tamoni bagwi? Tamoni bagwi ang Christian wngo. After that, ang 2012, 11 abo BTS Kerala o thangwi Trivandrum ang BTS complete khai pai, Bachelor of Theology ang complete khai paikha. After that, aboni pore o bini nokni borok, bini boyong chondarok saimani Biba Jamatia, film je star khainai naika, ani bahanokjwk, bini bwta, bo Christian, bo bihik, Shillong ni no nao, Meghalaya ni Shillong ni Happy Valley o tong bini nok, bini bihik Kuki, Christian. They are belongs to Christian. Tabok bo hai at the present. Bini bibani buphayong bo Ambassa o halamjwk no bihik nao. He also Christian. Tei kaisa uanama swngsa wngkha khe bini bahamjwk okra. Tabuk MLA, ex minister, borom gwnang, ani nokni borok, boni bahamjwk okra Khowai ni bwrwi. Khowai ni bwrwi. A Khowai ni je ani Tiprasa Debbarma tongnai rok norok cherwi nai di, ang jodi tatal de sa, kubui de sa, borok bo haini Christian family ni borok. Hwnkhe bo je kuno aphuru Birsa Munda ni jeta program o Jonojati Gaurav Divas o bo three four time mention khaio Jamatia hoda hoda hwnwi. Norok nai nai di. Action, not only that time. Aphuru simiya. Most of the time, bo kok sakha khe hoda no twi sob sai mention. Another leader also, there is so many political leader. Why they don't mention their community? Komol Koloi si he can mention the Koloi always. Animesh Debbarma also he can always mention, he can mention Debbarma, Debbarma. But other leader, they don't mention any another community. But our MLA ex-minister Rampada Jamatia, je jaga bo thangwi bo kok sakha khe, tamni sanai, ang hoda Jamatia, hoda Jamatia. Ang feel khaio, I am also, I proud Jamatia, ang ini ang feel khai. Hai phano, bo tini age bo hoda okra bo chaya. Tini ang net o nai naikha, bono kwbangma net o bo, abo kwbangma ni fake khlainai laibuma swnamjak. Bo hoda ni general secretary si chao, hoda okra bo chaya. A hoda okra ni jora o bo tamo khaikha, bo omo hai kheno boni leadership bo ang nai naimani, study khai naimani. Tripura hao borok kwbangma dukhu mankha. Leader kaham wngkha wngkha khe tamo wngnai, borok khakchango, santi mao, borok walai sulai kwrwi wngo. Phiya je borok proud khainai, gorbo wngnai saksa ohongkar, a leadership jephuru chanai borok wngkha khe borok osanti mano. 2000 sono belai no gondogol wngkha. A jorao ni pore wngkha khe tamo khe khe Jamatia hoda haino bagwi wngwi thangkha. Bikram Bahadur bai bo Telemura yang o tabuk hoda kainwi wngwi tongo. Hwnkhe Roman script ni andolon no kwbangma borok Roman script support khai. Only bo khoroksa no tini o, bo tini o Roman script no haini hai bo strongly khe abo against khai bachao. Hwnkhe ang tini no kaisa borok o alochona somlochona khainani muchukya, phiya tongwi maya. Tini ma sao, tini chwng, ang bo khoroksa ageo ekjon Christian missionary ni abo khe tamo sini khai tong tongmani, phiya ang political o phaiya ha. Phaimani pore o joto Christian, Muslim, jati, Hindu wngthung joto Molsom, Koloi, Jamatia, Debbarma, Rangkhol, Ranglong, Darlong, Uchoi, Riyang, Tripura joto Kaipeng, Nuatia, Morasing, joto ni equal nini mokolo khe nwng ma nuknai. Tamni hwnkha khe chini target hwnkha khe Tripura o chini phan kwrwi ba chini tini khomta kwrwi, chini Tripura o chini yapha o chwng khomta nango. Abo se tini o chini borok muchugwi tabukni adunik chini jubok rok abono se naharwi samung khai tongo. Ba abono twi se chini borok tini khachik tongo. Oroni kunu matter wngya, borok jete religion twi nai obo hai khai tong. Phiya ang kwcharo muchugo. Christian bo haino. Christian wngwi nwng hamya tongkha, kabo Hindu nwng hamya tongkha, bono chwng jotono together khainai, chwng mililaini bono chwng ma khorainai. Christian wngkha khe bo perfect wng sinai. Christian wngkha khe nwng abo Christian abo to kok ya. Hwnkhe nai naikha hwnkhe Christian no nai naikha hwnkhe tabuk among the BJP o bahai da nai naikha hwnkhe tabuk chini takhuk Sukla Charan Noatia, bo khoroksa yang Gorjiganda ni, bo to Baptist ni belongs to, he belongs to Baptist Church. And Bikash Debbarma chini borom gwnang, bo bo haino Catholic ni. Bidyut Debbarma now at the present MDC, he belongs to Baptist Church. Then another Santana Chakma, he is a Buddhism. Then Kubuiti Jamatia, Patal Kanya Jamatia, they are all Christian, BJP. Borok joto Christian tongo. Phiya amo kaisa chini Tiprasa o tabuk andolon khai tongmani, abono pok rwna bagwi borok omono issue khai. Jodi omono ST certificate bill pass khainani hwnkha khe parliament o se bill pass wngna nangnai. Abo orno andolon khaima baiya. Thik de? Parliament o bill pass wngnai. Parliament o orno so many MP Christian. Ha? Thik de? Joto kwbang Christian tongo. MP o bahai no. South India o bo kwbangma MP Christian tongnai, kwbangma tongnai. Hwnkhe alka MP tong. Aboni bagwi abo kuno din sombhob ya. Phaidi. Borok khe only Hindu no base khainai aphro 25th December o borok tini o abo khaiye tamo sinai borok ringo. Phiya joto chwng kha khe Christian hwnyawi, Hindu hwnyawi chwng joto Tiprasa, joto Tiprasa ni chwng jotono abono omo hai tongmung, omo hai wngma rokno kasuwi chwng khainani bai joto thansa khe Phaidi chwng oro kuno dhormo bedabed ta tobodi, chwng dhormo nirapekho, secular country, abono chwng tini kok kwcharna muchungo, omo hai khe ta tobodi. Phiya oro jagao Tripura hao buini hani phainai kwbangmano percentage bangwi tini bo borok majority wngwi tongkha. Tei kwbang phai tongo, abono se mentality o chwng nawi nai samung khai khe chanai. Chini borok tabuk ST cancel wngwi thangkha, tak chwng bwswk ST 31%, 31% no ta Christian rok oro ni ST cancel wng thangkha khe nini tabuk Hindu tongnai rok borok ST bode barinai na kwrwi komoknai? Bode barinai kwrwi komoknai? Kok kwrwi ni cancel khai rwkha, kono kok. All including Christian, Hindu, all Tiprasa mili se tak to 31%. Thik de? Hingke bo tabuk oro Christian rokno bak khai rwkha khe nini ST 31% no nwng bode barinai kwrwi komoknai? Chini Milon Rani Jamatia, bo to educated, bo sinai kaham khe, bo kwrwi komoknai bode barinai sini. Even ani nokni borok MLA belai respect khai, bo bo uansuk thung, bode barinai kwrwi komoknai. Phiya ang miya nai naikha, Tila area o youth ni kaisa program. Bini ganda o achukjak, prai borok kwbangno moncho o achukjak. Bini yagra debra joto Christian mangno achukjak. Joto Christian. Joto Christian. Bagan Hari Molsom, he is a Christian from Believer Church, he is belongs to Believer Church. Din Kumar Molsom, he also Christian from Presbyterian. Kansi Kumar Molsom, he also Christian from Baptist Church. Like my name, Rathindra Lal Jamatia, he also Christian from Catholic Church. Bo kwrwi. Bo khoroksano. Hingkha khe aboni bagwi jodi nwng dhormono base khai rajniti khai thangnani hingkha khe ang belaino age bo bono o kokno sao, ang jephuru bo bai ideology bo bai phelaimani karon khe bono ang bo bai wainwi waithano achuk sakha. Omo hai ta khaidi, omo hai khe chaglak. Nwng ta politics o phai khe twi hai se mangnai. Jemon river o, tak river o tamo khaiba, tak Saidra river o tamo khaiba rok, kaham no bo sunai, hamya no bo sunai, hamya no khe kaham khaina bagwi sunai, kaham no khe tei kaham khaina bagwi sunai. Chwng leader jeta wng tongnai rok, chwng tabok oro no dhormo nirapekho kaisa Bharat. Chwng jeta politics o tongnai rok, chwng obo hai khe dhormo no side nai base khai khe abo chaglak. Aboni bagwi no a back side o phan rwnai hwnkhe RSS. RSS bo puila RSS ni, phiya RSS hwnwi nai bo RSS no twi duknai, RSS bai twi dukjak tongnai, phiya bo a RSS bai no bo thwngjagwi tong tini o. Tangwi montri maya. Jodi RSS bono hamjak kha khe tani Bikash Debbarma no tani select khai. Christian bole Shukla Charan Noatia no tani select khai. Patal Kanya Jamatia no tamo jani rubber boat ni tamo chairman swnam kha, tangwi swnam kha. Phiya bo to salsa o Chief Minister ni abo se tamo sini abo dabidar si bo 2018 o. Aboni pore tamo khaikha block chairman chwng paisio. Tamo bo hai MP ni jora MP maliya. Tamo bo hai bo upomukhyamantri mana tongmani tamo kha ST Corporation Chairman. Really, ani nokni borok wngwi bui kwbangma phone khaio. Today around 6 o'clock ni simi starting khaimani. Nini nokni borok Rampodo tamo wngkha, tamo wngkha hinwi naisa. Ei, ta swng sini hinwi ma saka. Ari joto media rok bo abono no swngo, joto personal abo khai. Aboni ba ang tini sanani musugo. Ang kibi kiya le lasi ang boni gulami bo wngya. Ang bini gulami bo wngya. Jodi bini gulami wng tongnai khe ang tini omo bai khe kok salak khamu. Aboni ba ang sana musugo. Jodi nwng aswk Tiprasano hamjagwi Hindu simi hamjak tongkha khe ang tini sanai. Do nwng Christian bai adjust wngya. Killa o tabuk bahai condition tong. When he was the tribal minister from Killa, Rampada Jamatia, our CM Purna Jamatia, he also from Killa. ADC Mukhyamantri, we can say, Chief Minister, and our CK Jamatia from Killa. They are all are Hindu. Tangwi borok mili maya. Christian tongwi nwng aswk khlaimani ang khe, omo hai tei sujok ma glak, o kokno no sao. Jotono kokno sao. Football AstroTurf hwnwi nai kaisa tak ur Khumulwngo khlaimani AstroTurf. Abono tei si kok bang laikha. Yang CM pass khai rohorkha. Yang wngkha khe Rampada Tribal Minister bo khe kasui tongkha. Killa o tini chini yango jorani news ni founder Laila khai kwbangma jaga thangwi lama kwrwi video footage tongo. Ang saya norok repeat khai nai di. Ang sao, Killa o tei omo hai sujok phai glak kha. Killa ni borok no ang tini o media ni twi sao. Killa o omo hai tei sujok, rangchak ni sujok phai glak kha. Killa ni borok no tribal affair minister wngkha. Killa ni borok no ADC ni mukhyamantri bwsa kha. Killa ni borok no ADC ni CEO bwsai tongo. Omo hai tei repeat khainai Killa ni borok wngno saimaya. Phiya tini jora Killa ni borok Tingoria, Darjeeling thang nai di. Yang jora news rogo kwbangma ni bo coverage khaijak. Twi sani twi nung tong le. Aboni khe bokhorok matha, bokhorok mihimya. Khristan 1,60,000 na all over the Tripura. Abono twi khe keno horsa je kormani discuss khainai, alochona khainai. Roman script san kha kebo Khristan ni oporo na, abo Khristan rok ni aikhor si direct. Ha? Aboni bagwi ang sanani musugo. Omo hai tei Killa o sobo, abo rangchak ni sujok tei phai glak kha. Chini tabuk Rampada Jamatia after election 2023, tabuk montri manya tei bo phuru phaisino, a jorao khlaiya Killa no. Chini CM bo haino next time CM wngnai 100% sure, kunu guarantee kwrwi. Chini Sika Jamatia sir, after 3 year maybe, bo retire wngnai, retire wngmani pore bo tei phainai de, tei bo hai jaga o khilap kheno khai phaino. Kheno khai phaino, abo se tini ang nini sana muchungo. Abo se ang tini swngna muchungo. Especially for Killa area. Lachiya de tei loija, chwng o bai khe kharani tei kunu chini abo kwrwi. Tamo sinai, mwkhang phunani kwrwi. Phiya bo bai khe asta bolo bo omo khe sai tongkha ang Christian. Bo Christian ya kho. Christian ni wngna bo loge wngwi kisa dol wngkha abo se. Phiya reality Christian wngkha ang Rathindra Jamatia Rampada nokni puila Christian wngo. Phiya ang tini Christian wngkha nini ang jotono no chini Christian rokno ang kono musu. Christian wngkha khe nini culture society ni khibi rwkha. Abo hai jodi Christian bisingo wansuk abo bo bul Christian rok. Abo hai tebo tang thung hai si. Jodi no nini hukumu mukumu Mizoram thangnai, you can go and see Mizoram. They are almost Christian. But borokni culture hukumu mukumu borok yakarya. Tabuk nai nai khangkhe Ranglong, Ranglong also like 99, 97% Christian. Phiya borok culture borok yakarya. Tamo sabo sa hukumu mukumu kwma silai hinwi. Hukumu mukumu tini jora, tini aswk jora kok sajak tongmani. Tini aswk jora kok sajak tongmani. Hukumu mukumu ni kok sajak tongmani. Abo most of the nai nai khangkhe Christian rok jeta khaimani bising tini joto kok sajak tongo. Hingkhe tabuk nai nai di. ADC ni bagwi tak andolon khlai laikha. Oro no ADC ni bagwi andolon khai phro. Oro no kwbangma Christian, Hindu mili lai no ADC no andolon khai kha bole. Tak Hindu, Christian joto mili no chalai tong kha bole. Bijay Rangkhol chini BK sir, tak Tipra Motha ni president, bo kaitham seat toi phaikha. Kaitham seat toi phaikha bole bo, tak oro jaga o Hindu bo bachao, Jisu ni korta, he is a Hindu, belongs to Hindu. Ha? Boni churi lama bachao, obo mukhyamantri wngkha na bole. Hingkhe abo khe Bijay Rangkhol sir bo wansuk kana, ang to bo mani Christian ang, aro Christian simi se ma bachanai, Rampada ni moto hingkhe ai hwnkha mung ta. Ha? Tinta seat toi phaikha bole. Aboni bagwi chini jonosadharon rok abono jodi no omo hai leader no nornani khe bwskangni salo wansuknani khlaio, omo hai no chwng hungsukna nangnai, chini dol bising divide khainani, divide khainani. Aboni bagwi a ideology bai no ang tini o Rampada Jamatia nokni borok wngwi no ani bwkha amoswk abo ya, tamo chini chikon amsa bwkha khaiya, tamni hwnkhe Killa o jephuru ang America ni ani friend rok tei kwbangma tei phai onek kichu ang to khaijak, mane guri rwui nana tiyangwi develop bo tei khainai joto kichu abo khaijak. Aboni bagwi no ang tini sanani muchugo. Develop bahai khe wngna nang kona begena bahai khe na Killa o kaisa no develop khlai chiwani totho thangra di. Oroni borok je officer mus kotor kotor minister borok se tini adjust wnglai maya. Christian bising no khe bachi rwgra di. Wngkha abo se Christian no se badoi se khlai sinai. Tripura ha kwmai thangani, Tripura ha mwnak teibo thangani, mwnagwi teibo thangnai bwskang salo jodi omo hai lama thangkha khe. Aboni bagwi no ang tini sana muchungo. Jodi Christian no bo Hindu no nwng Hindu hwnwi khagwi tongkha khe Christian no bo tini stop khainai nwng thung. Ang Christian bwkhang nukha. Hindu bo haino jodi Hindu nwng Hindu nwngwi Christian wngkhe nwng bo hai ta wngthung. Phiya ang tini ni sanani muchugo. Nwng tini o chwng oro Christian Hindu hwnwi controversy kok banglaiyawi. Buini ha, buini jagao naina khe bui bai khe cholwi tongo chwng phaina nailai. Tak bo swkango chini MLA ex minister sao. China no nai swrwngni borok kisisa borok se sara all over the world no control khaio. South Korea no wansuk naidi. South Korea se Christian, Mizoram no nai se Christian. Borok bo sao majority borok se rule khainai hasa ari. Chwng se salsa Tripura o majority tongmani before independent India. Chwng independent, chwng majority tongmala. Nini ei joto omo hai wansukmani karonwi no tini Tripura o yang parni phaina oro no tini mukhyamantri chai tongo. Jephuru Biplab Deb mukhyamantri chao 2018 o joto no se swkang mili lainai kok tisanai Bangladesh no mukhyamantri chari sanai Rampada Jamatia and Atul, Doctor Atul Debbarma. Borok se puila swkang Bangladesh no mukhyamantri chari hwnwi kok tisanai. Boni kunu sari grama kwrwi 2018 ni kok tabok wngkha khe je majority bono rule khainai ta wngsai tongkha. Aboni bagwi omo hai agam kwgam kwrwi omo hai leader no ekmatro nornai khe public ni thani o, public ni yaksi o se. Abo chwng walai lainai oro salainai silsalai kwrwi. Aboni bagwi ST certificate cancel 1,60,000 je Christian tongmani bisingo puila se ST certificate Rampada ni nukhungni borokno khlai di hwnwi norok khorang tisadi joto miliwi. Abo se tini ang norok thani kobogo. Abo tei kisa pase. Political o, BJP ni political o. Sukla Charan Noatia montri Christian, Bikash Debbarma Christian, hingke tai MLA Pramod Reang Christian. Tabuk montri to tongkho, seat tai kainwi ba kaitham. Aro ni bisingo jodi no community wise rwnani thangkha kai, a jaga o tabuk buku khainai, Reang ni phaising tei hingke Reang no rwna klai. Reang no rwnani klai hwnka hingke, ta koni kok Tipra Motha bai tongmani alliance wngwi eko khana hingke, Philip Reang no rwna klai. Philip Reang bo to Christian, Christian. Hingke tabuk tei kaisa bisingo je alochona wng tongmani hingke, Christian Hindu hwnwi nai nijini profit, nijini career no swnamnani ba montri wngna muchungmani bagwi, Hindu Christian omo hai khe issue tisawi Christian montri rokno sokoknai. Abo hai khe je uansukmung sur suri khlai tongo hwnwi kisa se media o, sinai nungnai rok bo o kok tisai tongo je Bikash Debbarma montri bo khe Christian, hingkhe ang khe Hindu. Abo hai ta. Hingkhe aboni bisingo media rokni bising, kwbangma sinai nungnai rokni bising omo hai khe kok je achai tongo. Abo le bo bai khe uansuk, abo bujok tei, kubui da nwng hingkhe bahai khe uansuk. Kok khe politically. Politically jar jar ni akankha, jar jar personally profit ni bai akankha tongo. Ang miya phano abono ang bo khobor mankha, Milon Rani Jamatia bo, bo RSS bo puila ABP khaio, Milon Rani Jamatia, BJP ni. Phiya bo bwskango kaisa, ta bo openly sajak kha, hwnkhe bo oinai phangjaknai. Phiya bini internally bising muchungmani bwskango ticket mana muchungjak. Self profit, self benefit ni bagwi. Hwnkhe a jaga thangkha hwnkhe mungsa mungsa khlaima phunuknai. Dagimung ongklogo backup khainai tongo. Tabuk chini tak ang nokni borokno bo bo haino bono Lok Sabha ni pore minister rok hini hwnwi khna. Minister maini khub kha dukho. Hingke tabuk performance ma phunuknai. Hingke phunuknani thangkha hingke yang Tipra Motha one side demand twinai Delhi wngthung je kunu wngthung kwlailai tongo. Hingke tabuk orono Lok Sabha ni swkang dormo twini kok banglai tongkha khe demand dumon chini Tiprasa rok pogwi thangnai. Tabuk se motamoti viral wng tongo. Hingke omo haiya thangkha hingka hingke Lok Sabha o borok dormo no base khainai vote nawi vote bank swnamwi boiteri par wngnani. Kwlaisa sa ongko. Phiya Tripura o omo to 80 son ni, 90 son ni Tripura ni bai tabuk je adunik tabuk pher obo tabuk ni jugota. Hwnkhe aboni bagwi omo borokni o ongko kono din phano chaglak. Chwng wngkha khe Christian bai Hindu bai miliwi se omono bada khainai. Borokle Hindu simi se omono Christian certificate cancel hinwi sable ST ni. Chwng khe o certificate no ma khaiya hwnwi Christian bai Hindu bai miliwi se chwng khe omono kasanai. Borok Delhi thangkhe chwng khe chini khe mokol khunju chini khe kok maya diba, nwng Hindi mankhe ang bo Hindi mano, nwng English mankhe ang bo English mano, nwng swi mankhe ang bo swi mano, ha? Tamo obab tongba? Borok le Hindu base khai se Hindu simi khe thangano. Chwng le Hindu bai Christian bai joto mili se chwng andolon khai nang khe saboni plus point nang na. Hingke nini secular country dhormo nirapekho biyang thangka o mili? Biyang thangka? Biyang thangka? Aboni bagwi bul samung ta khaidi. Omo sak GRBT thangnai o chakri bang se rwlai maya o government. Tei kwbangma officer bisingo bo kwbangma no obono support khaiya tongo. Support khaiyani bagwi o government no support khaiyani bagwi thani GRBT selection no borok rwi manliya bwle. SPO, SPO, SPO porjonto borokni neta rok sak sakno rwi maya. Thanai TSR tabuk TSR jeta newly tabuk training cholai tongkho. Kwbangma CPM ni bwsarok TSR mankha. Age CPM ni amalo nwng suchi kongsa pho manani kunu upai kwrwi, khoktra bukhungsa mangla. Phiya tabuk BJP ni amalo kwbang kok majority no alka party ni borok se ma mle. Karon oroni jeta kormochari khainai rogo tangni jeta government ni rule and regulation chalokmani no kha phurya chajakya. Aboni bagwi tak borok jeswk phano khai tongdi, jeswk phano tongdi, abo borok nokbar gosi rwma hai wngnai, abo salsa borok lachimung manai, kunu kirijaknai kwrwi kunu kwrwi chwng Hindu Christian jotto thansa wngnai, bubagra bono sao, bubagrani agini raj amolo bo abono nwng study khai naidi, bono mission compound, bono Mariam Nagar, bono tini Buddha mondir, bono tini aro Jagannath mondir, joto kichu asroi rokha ble, Gedenia masjid, joto bai tongnai hinwi khaikha ble. Bo phiya bo khe sao, age raja tongmani, tabuk khe raja kwrwi khe sao. Chini ex minister ni kok phainai. 1997, aphuru ang Christian yakho. Puila raja ni kok sai khna rwi, o Khumulwngo 97, 96, o Khumulwngo tubunai Rampur Jamatia no. Rajbhokto. Rajbhokto. Tongni mwtai o khulumrok. Jodi no bo muitu ma kha khe aphuru, o kokno bo repeat khai nai. Rajbhokto. Bini bwsa khoroktham jotto mission compound AD Nagar bwle na jotto English medium porijak. Saint Paul o. Saint Paul o. Saint Paul o jotto, Saint Paul ni thuk hatha mangno, jotto Saint Paul ni hatha se boni bwsarok. Bahai khe no o kok sakha na. Tabuk to bini bwsarok poriliya, lai thangbai kha, tabuk bini tola borok khe bo sudu Christian sara, stop khai di. Abo stop khai di. Abo hai, gola amo age tang nai khe taibo khulo, taibo khobor lai di khe bising berai. Ang taibo sita bi tang lai nai. Aboni bagwi ang tini humbly ani nokni borok, ani buphano bo nok kaisa belaino respect khaio, belaino obo khaio. Phiya tini ang political kaisa samungo khainani dophani satengwi nai, tini o kunu sana muchungo, chwng omo hai walaimung, omo hai challenge nalai, omo hai khe kunu omo hai khe bai Tripura wnglang. Tabuk chwng Tripura o jotono twi dulai tongnani jora. Jotono hamjalainani jora, jotono chubalainani jora, joto machayano thangwi chubainani jora, kwrwi bororokno chubanani jora, omo haini jorao tabuk nwng omo hai khe borokno hoirani oroi poroi khairwi urumur khairwnani abo ta khaijadi. Please, bo khainani thang tongphano ang tini Tripura hani chini lukurokno ang kobokna muchung logi ta rwbaijadi. Omo ani humble request. Ani humble koimung omono, ang omono koyani muchungo chini Tripura hani lukurokno. So, bini bwsarok jotono Saint Paul o pori khoroktham. Tabuk kwbangma lukurok sinai nuknairok bo kok tisai tongo. Goria Academy bo, Goria Academy bo English medium school. Bo Roman script no kebengwi tabuk Devanagari no hamjago. Hwnkhe Goria Academy o bo English medium khlaiwi bini school nono bo tabuk Devanagari hai khe ba Sanskrit bai school khai tong. Aboni bagwi khlai manya. Abo khlai phunukgra thung swkang. Hwnkhe chwng bo hasteni lukurok Devanagari no nang nangnai ya uansuknai hinwi je abo hai khe sawi tongmani, abono tei nwng barbo hai khe phirokmung rwnai. Amo to kok khe hai se tak chini bo to Christian ni Devanagari no twi kaisa khaio, tei kwbangma tei bo ugroponthi twinai ang domon khaikha hinwi kwbangma boktwita rwma nugo. Hwnkhe aboni bagwi ang sanani muchungo, boni chini ta Atharobwla chini hoda mission no belaino kotor chini kaisa oro mission belaino kaham cholibo tongo, oroni borok kwbangma poriwi nai kaham bo wngkha, kaham no wngthung thinango bo. Phiya aro jaga o je bo criticize khaio je borokno bo chajak khe sao, NLFT ba ugroponthi hinwi sao. Thik ache, je samung hamya khainai abo ang bo chaya, chaya nokha chaya ang bo thik no ang bo se. Phiya a NLFT ni thampui warjagwi borok kosto khainai jeta thangwi silai guli, police ni silai guli machai thwinai. Machaya mani khe demand abo andolon khainai. Central government bai chukti khai NB Jamatia, Noyon Basi Jamatia. Borok boni chukti khainai phaimani a rang 20 lakh taka bai office tang. 20 lakh taka mankha. Swngdi, Biching Debbarma no swngdi, kwbwi no 20 lakh taka rohorkha. Ananto Debbarma no swngdi, 20 lakh taka rohorkha. Goria Academy Atharobwla o. Phiya hai hai no abono khe pholwi tongo, yango khe hamya sai tongo. Obo hai no jeta Roman script joto jaga choliya kwrwi chini Jamatia ta hoda ni jeta Goria mission, oro bo haino hai, oro bo cholio, joto jaga choliya kwrwi. Phiya haino hai boni bwsa bo poriya kwrwi. Even tabuk bo haino jeta bini bwsa boyongsa joto kisu lana tiya tongmani jotono Christian mission no porwi tongbai suja kok. Joto Christian mission no porwi tongo. Abo tamo tatal sanai ba hoda, yang khe mai rok kheno sai tongo Christian mission school off khai de, yang boni gusti khe jotono bini boyongsa busuk bwthai jotono Don Bosco thangnai di, ang tatal saya, thang sini di. Phiya yang khe sai tongkha, tabuk bini asol bahanokjwk tei khoroksa tongkho. Bini bwsa, bini bahanokjwk ni, bini boyongsa ni kwlai bini bahanokjwk ni bwsa Saint Paul o porwi tongo, Agartala. Uanama songcha, phiya yang khe sai tongkha. Please, omo hai ta wngjadi. Omono hypocrisy hwno, diari phatra. Nije khe khainai, buini khe ta khaidi hwnai. He, buini khe nije khe khai chai tongnai, buini khe abo wnglak, abo kusom hi sanai. Abo hai public rok tai, omo khe hypocrisy hwno. A diari phatra, a tongmani ang chajakya. Bwskango ang sao, ang media o phaini o kok sao haiya bono. Bwskango face to face ang sao bini nogono. Don't do like that. I don't like you. Your activities. Ang direct sao. Aboni bagwi ang sao, clear khe sao bono, omai tang di. Boni ideology, boni policy, ani policy phelai. Aboni bagwi lama nok kaisa phano hinai niya. Aboni bagwi no, bwskang salo, jodi ni Christian wngya wngkha hwnkhe bwskang salo ba thangnai bisio je kunu bosor bosor lai thangkha, kwbangma no tabuk Darlong hwnwi jottoni sikito chini Tiprasa ni sake sama hai darchoi thangnai. Hingke nwng to sabka sath sabka bikas, bikas ni bagwi se nai hingke nwng development tani saya. Nangkhe khe help sadi. Phiya aboni bagwi no omo, oboni ya main wngkha khe chwngno divide khainai chini phano, bubagrani phano durbol khainani RSS rokni obo kaisa formula si. Bubagrano omo khe damage khlaima kha khe, Tiprasa omo khe danga nangrwma kha khe, onek kisu orono akromon chokranto khainai borok, omo khe policy sulu poison hai, bis twrwk twrwk khaino dophano sokomonani tate kunu lama kwrwi. Christian kwbangma kogwi thango Hindu o. Christian rok kuno saya ble, Christian ma sok dangwi kok hwnwi. Bo hamjakliya Christian backslide ni thango. Tamo Birsa Munda de backslide thangkha. Thangthung not only Birsa Munda, Raja Ram Mohan Rai, ha? Chini William Carey, swmai kwcham Bible no jeta Bangla bai jeta swmai kwcham Bible no translate khainai William Carey Kolkata o phai missionary khe tong phainai. Bo bai Raja Ram Mohan Rai wngkha hwnkhe ekdom close khai mission no Raja Mohan Rai thang samung pai. Aphuru wansa rok kaisa somaj o sotideh protha tong le. Ha? Bini khati bachwi, Raja Ram Mohan Rai ni bini khati hamjakmani bachwi, close bachwi, bo ta thwi thangwi nai, boni bachwi no simalwngo twlangwi kwthang sok kha. Aphuru Raja Ram Mohan Rai se o niti, o achar no ang swkang manai. Bo simalwngni ha romwi swmai tangwi phaikha Raja Ram Mohan Rai. Swbo, swbo swkma kha. Phiya tong phano aswk help khai joto kichu wngwi nai tini abo khainai soi bo tao tei phaikha somaj o tini omo hai kheno tini sijagwi tongo. Hai phano oro tak jora kuno din phano wansa rok saya, kwbangma Kolkata o Christian tongo, kwbangma jaga jaga o tongo, even Nandanagar o bo kwbangma Catholic Church wansa rok Christian thango, borok tini jora saya ko Bangali khe je Christian ase Bangali ni ma khaini saya ko ble. Saya ble, Kolkata o Tripura o to Christian phaino koi bosor wngkha ba? Kolkata British amolni simi no oroni missionary tongo, tongya de? Tong le, history nai di. History kunu tatal saya. British amol simi tongo oroni o. Te tini jora kunu obo ya ble. Nungkha tamo aswk bwsa yak laikha ba? Je kunu Roman script wngkha khe o nokni borok no phaisinai. O hai tengkha ba, ari je kunu controversy wngkha bomo no phainai. Positive o phaidi ta, bui mai masaya, bui chubai tongo. Riyang rok soronarthi ni phoro khorang tisaya. Yang o Kileria no biyang Rasmela thangwi nai yang yalwkmani bini khoroksa kormini bahamjwkno romphirijakha. Oro Khumulwng khelang baro phaikha. Aphuru thangwi khwnamani local ni borok sa aro party nosto wngnai mungsa ta sadi hwnwi se sai ko. Tamo party? Tamo party no se torjakha ba? Tamo se dormo no torjakha ba? Party, dormo abo jephano wng tongthung. Phiya chini o hano like other state, chwng obono rokha ma khainai, khaina thangkha khe oro Hindu, Christian hwnma bai rokha khaimaya. Chwng abono ma khibinai, o bwkhano chwng ma khibinai. Abono ang tini sana muchungo. Jotono no khulumkha, kha bai khuk bai no ang. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilainai. Rally karilaimani karon wngkha chwng chini ha-o to kwbangma dormono twiwi hingnai borok tongo. O dormono twiwi hingnai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno nubui target khaiwi chini dormono nubui nosto khaiyani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nao, hwnkhe kung bara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok mangse kwbang nalai kogwi tonglaha. Chini mathai no borok se nalaiwi tonglaha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaiyani chini uddesyo wngkha borokno chwng kaisa message rwani ki kaisa, jehetu nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thanglaha hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasidi. Nini asol dormo no nwng hajakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to scheduled tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthung, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai si. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaiya, just kaisa omo si, kainwi subida ta nadi, kaisa no subida nadi. Jodi si nwng ST quota nanai hwnkhe janija kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongbai di. Omo kaisa chwng obo khaiyani naiwi tongo, hwnkhe tei kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam sorok khaiwi paikha, Maharashtra sorok khaiwi paikha, Rajasthan sorok khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urangji aigino parliament o o kokno tisakha, president no bo joma khai rwikha, o kokno twiwi memorandum rwikha, aphano kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no no chwng hai hai tei waisa tisaplai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sammelan bo khainai, rally bo khainai, kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai, hwnkhe joto buthu khe thangwi chwng Bharat ha kotorni naikolnairokno bo chwng rowi nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bararokni mathaino narwkgani bagwi, chini jonojatini somajni moral values, kristi sanskritino narwkgani bagwi je kokti samani bono implement khaidi hin. Chwng aswkno sakhlaiyani muchugo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o kari lainai, samung khaiwi rally kari twtwi, somalochona khailai twtwi, boni pore Delhi o bo thanglainai hi chwng jotono kha baksa khe yapri senai hi chwng chonglai laha. Hambai jotono no. Bai, nini mung tei designation? Ani mung khe Milon Rani Jamatia. আরেকটা জিনিস আমি দেখেছি, কালকেও অনেক সাংবাদিক বন্ধুরা আমাকে জিজ্ঞেস করেছে যে আপনি একটা প্রতিক্রিয়া ব্যক্ত করুন, কি একটা জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ, মঞ্চ মানে তো স্টেজ, এটা কি স্টেজ আমি জানি না। এটা কি পোশাক পরে যেতে হবে সেখানে, না কোনো কালার নিয়ে যেতে হবে, I don't. তবে ওই মঞ্চ নাকি একটা সাংবাদিক সম্মেলন করে বলেছে যে 25 তারিখ ডিসেম্বর তারা যারা শিডিউল ট্রাইব থেকে খ্রিস্টান ধর্মে ধর্মান্তরিত হয়েছে বা করেছেন, তাদের এসটি সার্টিফিকেট যেন বাতিল যায়, তার বিরুদ্ধে একটা পথ চলা আন্দোলন বা কি বলে এটাকে, র‍্যালি। খুব সহজ বাংলায় আমরা বলি এটি কি, এটা র‍্যালি করবে। ওকে, আমি কম বাংলা জানি। সো কি বলেছে, আমার প্রথম প্রশ্ন হলো সরকারের কাছে, ওরা নাকি একটা পারমিশনও চেয়েছে যে আস্তাবলে গ্যাদারিং করবে। এটা হয় সারা বিশ্বের মধ্যে বড় দিন, ক্রিসমাস ডে। আমি দেখেছি এখানে অনেক সাংবাদিক বন্ধুরা আমার মতো হিন্দু, বাট আমি ক্রিসমাসের সময় বিশাল কেক এনে সকাল থেকে কাটতে কাটতে বিকেল পর্যন্ত আমি কেকই খাই। হ্যাঁ, but my religion is Hindu. এটা অনেকেই করে। অনেক আমাদের সাংবাদিক বন্ধুরাও বলে, "দাদা, ক্রিসমাসে একটা কেক খাওয়া হোক।" I know so many, I can name also. তো সেই দিনে একটা আন্দোলনের জন্য এরা ডাক দিয়েছে। এই আন্দোলনে সরকার যদি পারমিশন দেয়, তাহলে ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে কি অবস্থা হবে? কালকে দুর্গা পূজার সময় কোন একটা সংগঠন বলবে, "আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড চেয়ে দুর্গা পূজার দিন আমরা আন্দোলন করব।" আপনি তখন কি সিদ্ধান্ত নেবেন? I am question. সরকার যদি না জানে, সরকারকে সতর্ক করছি, please do not walk, ওই পথে আপনারা যাবেন না। আরে, খ্রিস্টান কি শুধু এসটি থেকে হয়েছে? ওবিসি থেকে কেউ হয়নি? বা শিডিউল কাস্ট থেকে কেউ কি, আমি চ্যালেঞ্জ দিয়ে বলছি, একজনও তো থাকবে। জেনারেল ক্যাটাগরির কোন লোক খ্রিস্টান ধর্ম গ্রহণ করেনি? কেন এগুলো হচ্ছে? বলছে যে জনজাতি সুরক্ষা, জনজাতি সুরক্ষা, রেগার পেমেন্ট হচ্ছে না। সরকারকে গিয়ে বলো, পিএমএওয়াই, প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনায় মানুষ সেকেন্ড কিস্তির টাকা পাচ্ছে না, গিয়ে সুরক্ষিত করো, সরকারকে বলো। প্রায় 7 থেকে 8 লক্ষ বেকার ত্রিপুরায় চাকরি পাচ্ছে না, শিক্ষিত বেকার, সুরক্ষিত করো, সরকারকে গিয়ে বলো। এটা আসলে কিছুই না, এটা হচ্ছে কি, মানুষের মধ্যে মানুষের বিভাজন। আমরা দেখব, আমরা আমাদের পক্ষ থেকে বলছি যে এই বিভেদকামী শক্তির সঙ্গে কোনোভাবেই আপোষ করতে নেই, তাদের সাথে কোনো মতেই পা বাড়ানো আমাদের উচিত হবে না। ভারতবর্ষ এখনো সেকুলার কান্ট্রি। বিশ্বের মধ্যে, আমি কালকেও বললাম, সারা বিশ্বের মধ্যে ভারতবর্ষকে কেন মানুষ ভালোবাসে? ওয়াই? এখানে তিপ্রারা আসে বলে, তিপ্রারা আছে বলে এরা ভালো পায়? বাঙালিরা আছে বলে আমেরিকার মানুষ, ইউরোপের মানুষ ভারতবর্ষকে ভালো পায়? They love this country as the largest democracy, as the secular state, ধর্মনিরপেক্ষ দেশ হিসাবে এই দেশটাকে মানুষ ভালোবাসে। আর এইটাকে নষ্ট করার জন্য যতদিন সেকুলার থাকবে, no one can tell যে এসটি সার্টিফিকেট চলে যাবে, যে যার মতো করে ধর্ম করবে, তাতে সার্টিফিকেট যাওয়ার কি ব্যাপার আছে? These are all নেকসা। মানুষ মানুষের মধ্যে বিভেদ ছড়িয়ে দিয়ে ভোটের রাজনীতি করা হবে না এইভাবে। It will not work. এবং আমরা কন্ডেম করছি। প্রয়োজনে, if required, গ্রামে গঞ্জে মাঠে সমস্ত জায়গায় এটার কিন্তু, কি বলে বাংলায় এটাকে, প্রতিরোধ গড়ে তোলা হবে। We are not scared. জন্মিলে মরিতে হইবে, অমর কে কোথা কবে। যদি কেউ শাসক দলকে সমর্থন করে মনে করে মাইকেল মধুসূদন দত্তের কবিতার বিরুদ্ধেই সে যাবে, এটা হবে না। It cannot happen like. এইগুলো বাস্তব সত্য। সত্যের জায়গায় দাঁড়িয়ে আমাদের এই ধরনের বিভেদ যারা সৃষ্টি করতে চাইছে, এদের সঙ্গে আমাদের আপোষ করা উচিত নয়, তাদের বিরুদ্ধে যেতে। Reserved category, what is reserve? আমি নিজেকে যদি আমি রিজার্ভ ক্যাটাগরি মনে করি, do you feel রিজার্ভেশনটা এমনিতেই হয়েছে ভারতবর্ষে? Why reservation was made? আমি ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহার দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, why reservation was made? রিজার্ভেশনটা তৈরি করা হলো সমাজে যারা বুদ্ধিমত্তা নেই, লেখাপড়ার দিক থেকে যারা পিছিয়ে আছে, আর্থিকভাবে যারা দুর্বল, তাদের টেনে তুলতে হবে। অথচ বর্তমান সরকার, আমি বলবো এই সরকার, তারা কি করছে? হাইকোর্টের একটা অ্যাডভার্টাইজমেন্ট রিক্রুটমেন্টের, এটা 2021 সালের অ্যাডভার্টাইজমেন্ট এবং রিক্রুটমেন্টটা হয়েছে 2022 সালে। যখন লিস্টটা আমার কাছে এলো, আমি দেখেছি, আমি অবাক হয়ে গেলাম। ইদানিংকালে I collect the information and I ask, যেখানে রিক্রুটমেন্ট হচ্ছে, please give me, I want to check that what government is doing. এতগুলো জায়গায় আমি দেখেছি selected against ST reserve post. কে পেয়েছে? সাম মিস্টার, সে ববিতা পাল। ওকে, তারপর এখানে দেখা গেছে selected against ST reserve post. এই SC ST reserve post গুলোকে ডিরিজার্ভ করে অন্য ক্যাটাগরির লোকগুলোকে নেওয়া হচ্ছে। কারণটা কি দেখানো হচ্ছে? বলছে suitable candidate is not available. একটা এসটি এসসি ক্যাটাগরির লোক, তারা কি জেনারেল ক্যাটাগরির লোকের সাথে কম্পিটিশনটা করবে? কম্পিটিশনটা হবে এসটি এসটিদের মধ্যে, এসসি এসটিদের মধ্যে, এসসি এসসিদের মধ্যে কম্পিটিশনটা হবে। Why are you writing this? অ্যাডভার্টাইজমেন্টে দেখানো হলো যে 15টা এসটি এবং এসসি হবে সাতটা। রিক্রুটমেন্টের ক্ষেত্রে দেখা গেল 22 পোস্ট, অর্থাৎ 7 15 22, 22টা হবে রিজার্ভ, আনরিজার্ভে তারা দিয়েছে আরো 14টা। নাও রিক্রুটমেন্টের ক্ষেত্রে বলেছে 50 জনকে রিক্রুটমেন্ট করেছে। When you have given advertisement only for, say, 35 people, why are you taking more number of people? এই অ্যাডভার্টাইজমেন্টের সাথে কোনো যোগাযোগ নেই। এবং আমি খবর নিয়েছি, ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার দপ্তরকে আমি জিজ্ঞেস করেছি, এসসি ওয়েলফেয়ার দপ্তরকে আমি জিজ্ঞেস করেছি, এই যে পোস্টগুলো ডিরিজার্ভ করা হলো, আপনাদের কোনো অনুমোদন নিয়েছে? কারণ আমি কে? Who am I to tell all this? কারণ দেশের মধ্যে আইন আছে, দেশের আইনের সাথেই ত্রিপুরা রাজ্য একটা আইন করা হয়েছে, the Tripura Scheduled Caste and Scheduled Tribe Reservation Rule 1992, as amended up to May 2007. কি বলেছে? যে কোনো রিক্রুটমেন্টের ক্ষেত্রে রাজ্যে 31% এটা এসটিদের জন্য সংরক্ষিত থাকবে এবং 17% এটা এসসিদের জন্য থাকবে। বাই চান্স যদি এটা ডিরিজার্ভ করতে হয়, সেই ক্ষেত্রে Department of Scheduled Caste and Department of Scheduled Tribe may accord concurrence for dereservation. এই কনকারেন্সটা নিতে হবে, না নিয়েই করছে। তো রাজ্যের মানুষের জানা উচিত, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও জানা উচিত যে এইভাবে আপনার প্রশাসন চলছে এবং আপনাকে না জানিয়ে হয়তোবা আপনি না দেখেই সিগনেচারটা করছে। অনেকে বলে না যে ফাইলটা গেলেই আকাশের দিকে চেয়ে সাইনটা হচ্ছে। I don't know. যদি এটা হয়ে থাকে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি অনুরোধ করব, আপনার সমস্ত সচিবদের দিয়ে, মুখ্য সচিবকে নিয়ে আপনি মিটিং করুন, you review the situation. মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়দের ডেকে আপনি জিজ্ঞেস করুন কেন এটা হচ্ছে, কারণ এই অ্যাক্টের বিরুদ্ধে যাওয়া মানে, when people will go to the court, even মুখ্যমন্ত্রী সেখান থেকে ছাড় পাবেন না, I am telling. আমি আজকে রাজ্যের মানুষকেও বলছি, যারা বঞ্চিত হচ্ছেন, বেকাররা যারা চাকরি পেয়েও যাদের প্রমোশন হচ্ছে না, সেই সমস্ত বঞ্চিত মানুষ যখন একত্রিত হয়ে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর বিরুদ্ধেও যখন কোর্টে যাবে, he cannot escape. Either he does not know or he has to know. ওনাকে জানতে হবে। Jotono no khulumkha, kha bai khuk bai no ang. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilainai. Rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormono twiwi hingnai borok tongo. O dormono twiwi hingnai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno no bui target khaiwi chini dormono no bui nosto khaiyani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nago. Hwnkhe kung bara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok mangse kwbang nalai kogwi tonglaha. Chini mathai no borok se nalaiwi tonglaha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaiyani chini uddesyo wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa, jehetu nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thanglaha hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasidi. Nini asol dormo no nwng hajakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthwng, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai sidi. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaiya, just kaisa omo si kainwi subida ta nadi, kaisa nwng subida nadi. Jodi si nwng ST quota nanai hwnkhe janija kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongbai di. Omo kaisa chwng obo khaiyani naiwi tongo, hwnkhe tei kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam sorok khaiwi paikha, Maharashtra sorok khaiwi paikha, Rajasthan sorok khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urangji aigino parliament o o kokno tisakha, president no bo joma khai rwikha, o kokno twiwi memorandum rwikha, aphano kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no no chwng hai hai tei waisa tisaplai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelan bo khainai, rally bo khainai. kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnairok chwng khainai, bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai, hwnkhe joto buthu khe thangwi chwng Bharat ha kotorni naikolnairokno bo chwng rowi nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bararokni mathaino narwkgani bagwi, chini jonojatini somajni moral values, kristi sanskritino narwkgani bagwi je kokti samani bono implement khaidi hin. Chwng aswkno sakhlaiyani muchugo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o kari lainai, samung khaiwi rally kari twtwi, somalochona khailai twtwi, boni pore Delhi o bo thanglainai hi chwng jotono kha baksa khe yapri senai hi chwng chonglai laha. Hambai jotono no. Bai, nini mung tei designation? Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Jonojati Surokha Manch hinwi kaisa committee khailaijak. Ar committee ni spokesperson da hwnai press meet khaima nukha. Je press meet o ang bumung to saliya sini o. Aro khoroksa tongo Bikash, tamni Chakma rok hinwi tongo. Tei kaisa tongo chini associate professor jwk Milan Rani Jamatia. Hwnkhe actually aro ang tini amoni swkang onek din khnakha. Mane borokno kaisa bibranto khaina thangwi tongo. Je bibranto actually o kok sanani swkang je chwng bo rajyo ba chwng bo country o bas khai tong, obo sina belai dorkar. Tini chwng saimano India wngkha kaisa secular country, mo dhormo niropekho rastro, je rastro sara prithibi o belai kom, mo wngkha India. O Bharat wngkha jekuno dhormo, dhormono twiwi o Bharat swnamjakmani ya, o India swnamjakmani ya. Ar dhormono twiwi kuno jatini je bini category no khakjakya. Mo srai srai no swkang chwng sina nango ta. Karon tangwi himale chwng India jokhon freedom wng phaimani yagulo, chini oro Doctor Bhimrao Ambedkar jephuru bini je manthai sokthai twi swikha. Oro srai srai swijak tongo je ST category sabo, OBC category sabo, minority sabo, o jaga kintu srai srai swijak tongo. Hwnkhe oro chwng chini je Tiprasa rok to after independent chwng India bai merge wngo. Aphuru kintu kuno oro kuno o dhormo ba o mohai dhormo kuno category chwng khakjakya. Category chini oro kaisa no khakjago je oroni indigenous borok rok, borok wngkha undevelopment, backward place ni borok rok hinwi se kintu borokno ST ni category rwjago. Hwnkhe o jaga kuno Hindu, Christian, others phainani kok ya. Hwnkhe tabuk je norok swngkha je Christian rok minority o mana nang. Borok tamsa, tamsa ang last o bo borokni press meet naikha. Chwng kuno dhormoni khilap ya. Chwng kuno dhormono chwng deny khaiya. Chwng borokno bo hamjakgo, borokno bo chajakgo hinwi borok sao. Acha ang swngma muchungkha mo se. Jodi tini oro Christian no tangwi chwng Christian simi indicate khai. Tini jodi sana thangkhe minority, minority sabo? Minority sana thangkhe Muslim no minority hinjago. Ar Christian to minority phaikha ang saka ta. Minority mane sabo? Songkhalogu. Acha Buddho khai tangwi minority wngya? Buddho, Jain, Parsi borok bo minority ble. Tangwi Christian simi indicate khaina nang. Tini jara oro kwbangma tongo je Hindu ni phataro bo Buddhist rok tongo, borok to India minority. Hwnkhe borok bo to minority ni facility mana nango. Tei Christian simi ar bo Christian le dual benefit mankha. Kunu ang tamsa di khnaya ko je Tiprasa rok je minority ni facility mankha, ang amtwi khnaya. Ar tongwi tongkha belai kaham kok se. Chini Tiprasa ni bisingo jodi kebo manwi tongkha hwnkhe obo chini bai belai kaham kok se. Ang tabuk muitu mano, jephuru 2014-15 rogo ang TSF ni jokhon president tongphuru, ST rok se ulta stipend scholarship kom rwjago. OBC rok, SC rok khe professional porinani bagwi ang Hyderabad o student jephuru twlangphuru chwng onek gothona bo wngkha. Same college o ST bai OBC porio. Phiyaba OBC hwnkhe pura course fee mano, ST hwnkhe matro 38,000 mano in BTech engineering porinai rok. Hwnkhe chwng o jaga boro chini ST ni chwng facility kwbang mankha sa. Mane totally joto jaga ni deprive. Tini sana thangkha hwnkhe ST ni je reservation, kaisa salaikha je Jonojati Surokha Mancha. Acha, ang borokno swngna muchungo mo si. Nainaidi chini o je Christian rokno jodi ST ni bad di mankhaino je Jonojati Surokha ekdom surokha wng sinai diba? Ang borokno just khe swngna muchungo khe musi. Tini jodi ST bwswk tong, Tripura rajyo sana thangkha hwnkhe 13-14 lokho kau. Omoni bisingo jodi Christian jodi mone khaidi, jodi ang uansukha ta do 4 lakh no romkha. 14 lakh ni bisingo 4 lakh minus khe khe bwswk 10 lakh tongnai. Hwnkhe nwng to jokhon ST ni jokhon reservation khe bahai khai, as per population ratio. Hwnkhe jokhon mane as per population ratio jokhon khaina thang phuru nini ST ni quota komwi thanai bwlasa. Hwnkhe borok khe sao oro je ang khnakha je chini bukhuk Milonmani Jamatia bo sao. Christian rok mang se ST ni facility nai tong sio, Hindu rok maliya ni. Mane ST ta. Hwnkhe jokhon nini ST reservation komwi phai hwnkhe ang to omtwi borokno murkho no ma hwnai. Nini reservation komwi phainai bele kwpal. Bo omo bo to uansukna rwngliya. Ar India hai je jagao chini secularist, tamni chwng bono secularism, hai khe chwng oro secular country o chwng bas khai tongo. Omo dhormo bai nini identity no oro tubujak. Srai srai ta. Ang bono tei swngna muchungo actually, nwng ki mone khai Christian rokno jodi badri khaino je chini jonojati ki surok khangnai? Ang sana muchungo borok jodi himot tong khang khe, jara tini chini ST tei non ST bai jara kaijagwi, chini bwrwi rok kaijagwi thangmani, tang borok batil khai maya. Because bobo to bini somosto kisu bini prestige bini joto kisu change khai khi kabla sa. Tang abo nwng demand khai maya, nini khomota tong khang khe. Tiprasa bai Tiprasa no ekmatro o jagao ekta chokranto choliwi tongo, jeta chini loss wngnani bagwi. Ang nukha age, ang o jaga buino dus beliya. Tangwi hwnmale chwng nukha age kwbangma borok rokno mo chwng kwbangma politics o nugwi phaikha. Kintu Tripura rajyo o am hai kun somoi pha asai kho jeta Hindu, Christian, Muslim ni twi. This is the first time. Hwnkhe ang kwbangma politician rokbo nukha, ang asa khaio omo borokni yak ya, chini borokni bisingo no jara tabuk kwtal koijon tongnai rok chwng nukha, jemon Doctor Atul Song hai, chini Honorable MLA Rampodo Song hai borok rok. Chini jekunu jaga borokni birud. Borokni birud tamo tring no phuru bo birud. Tring kwrwi, tring off rwya, chini Boisak bisi hap. Omo jora kwbangma controversial twi phaikha. Kokborok jokhon Roman script swina phuru bo haino controversial twi phaikha, Devanagari ma swinai. So mo jehetu chini borok chwngno no tan soi lama katiri tongma hai khe ang uansuk, ang bagwi jara amtwi uansuknai rok, morok kintu yakarnani dorkar. Tangwi male, je ang tei sana jaga o chini takhuk tamo Chakma hwnwi mo? Bikas Chakma. Ang sana muchungo Buddhist rok bo minority o thangnani, o borok movement o ma danai, Buddhist rok no bo haino minority ma tlangnai. Ar tamni bagwi Buddhist also minority. Hwnkhe nwng tabuk sana thangkhe state ni jeta population ratio, Mizoram o tamo khai nwng borokno? Mizoram 100% jodi Christian no hwnkhe borok do oro joto Scheduled Tribe. Who is the majority? Ba minority hwnmani karon tamo ba? Minority wngkha songkhalugu no se minority hwnjago. Hwnkhe nwng India government ni je ST ni je population ratio bwswk tong, chwng bwswk man tong 7.5%. Hwnkhe omo to central ni ST ni keta mane population ratio onusare se khaijago. State ni jokhon population ratio phaino Mizoram tamo wngnai aphuru? Ola unreserved thangnai haida? Nagaland wngwi thangnai? Hwnkhe omo ekta mane tamni bono mane kuno baseless ekta chini borokni bisingo kaisa chokranto khai chwng bai chwngno mane nanglainani ekta process thangwi tongo hinwi uansugo. Ang je simani aaj porjonto mane chwng kuno alada je minority, je Christian hini minority, je borok minority thangna bagwi sao. Minority o chini borok tabsa jora kuno phano chwng facility ang manmani nukya khu, ar kebo borok man tongkhai to kaham, ang khe nukya khu. Ar o jaga o je Christian minority, Christian no dual church, dual facility riwi sao borok. Borok kari tubthung ta hwnkhe rwkha. Borok tubui sabai thung. Borok dual ekta sono ongkori kha, facility rikha. Amtwi to kusu kwrwi case. Hwnkhe omo mane suda sudi ekta hoirani ni ekta lama digi thangwi tongo. Aboni bagwi ang khe mono sabo, chwng jara chini o Tripura rajyo chini borok rok, chwng borok je 25 tarigo je rally je dak khaimani. Oro ang asa khai borok rok aswk thanglak, tangwi hwnba chini borok rok chwng wngkha peace no hamjaknai rok, chwng oro joto no tongo, joto dormo no tongo, secular country jehetu. Chwng o jaga o kebo no kebo dormo ma khainai, o phona no chwng ma khainai, chwng to kok saya ble. Hwnkhe chwng oboni bagwi ang uansugo chini borok rok o jaga rok aswk chwng participate khaiglak, abo ani biswas tongkha. Actually, nini abo kok samani thik, jeta dhormantorito. Acha, chwng ki omo no jotono sai mano, itihas sai mano. Je Tiprasa rok ki chwng khe real Hindu? Chwng ki real Hindu ba chwng ai question ma khai. Chwng to no jotono sai mano, chwng wngkha oro Durga Puja no chwng mani agini simi no. Chini Saraswati, Lokhi hintu chwng mani omo haino. Chini wngkha Chini asol kristi, chini niti hwnkha khe chwng age sal talno khulumo, chini wathopno khulumo, lamprano khulumo, obo wngkha chini culture, obo chini tradition. Khe nwng o jaga kwtal phai import khai, because chwng already no converted by Hindu. We are all the, tamo tamo converted by Hindu. Chwng oro convert wngmani se. Hoito kebo borok Christian convert wngkha, hoito kebo borok Hindu o convert wngkha. Aswk se ble. Oro convert khai chini Christianity narwkha, narwkha, acha doka hes kok sanai. Tabo jotono ang YouTube o nukha, oko common one. Jeta Christianity o thangkha hwnkhe nini Christi, nini niti rokno yakardi khe mano, abo sompurno bul bekha. Aro chwng sai mano, tini ang Christian dhormo kaham samani ya ta. Tini Christian dhormo tongo se chwng Kokborokno poriwi tongmano, because Bible jephuru swijak kha, aphuru kintu chwng kintu Kokborokno chwng bahai khe pori, chwng Bible swijakmani yagulo chwng Kokborokno chwng sori bwthang. Ar jeta chini culture, chini tradition, jeta risa hwntu, rignai hwntu, sabo, sabo kan puila. Chwng nugo Christian church thangphuru kano, Christian rok abono practice khai tongo. Obo bastob, obo ang ani kok bano samo bo, it's true. Omo Christian no hamjaknai samo bo ya, Hindu no naslai samani kok bo ya. But it's true. Kwbwi to kwbwi ma sanai bwle chwng. Hwnkhe in the midst obo ya je Christian habwino nini culture, basa, culture, nini kristi niti no nwng pogwi thangkha, obo to sompurno bul ekta bekha. Ar ta kaisa ma sanai ang. Agi chini culture o ba chwng ki marriage kaijakmani pore chwng social marriage khaio. Social marriage khaimani pore tabuk tamo wngkha register marriage ma khaio. Means nwng tabuk jesa khe phano kaisa marriage certificate nwng ma kori, ma kari. That means naidi chwng legalize thangwi tongo. Hwnkhe nwng je ageni no kaijakmani twi amoni twi tongmani kunu kok ya bwle na. In the means obo ya je nwng tabuk certificate swnamkha mane no nwng je nini, tamni bini nini culture no ba nini tradition no nwng pogwi thangkha, obo to mean khaiya bwle. Ta ang omono sompurno babe, mane tamni bono chwng obo, mane practically kuno touch kwrwi. Tabuk sana thangkhai kwbangma kok phaio, jeta age ang nukha, akon kok bar bar ma sama hai. Sana thangkha Christian missionaries rok tini Tripura rajyo education emon bai flourish khaikha. Omoni bagwino tini Tripura rajyoni Tiprasa rok English medium o poriwi je missionaries ni through twi chwng je kisa education earn khai mankha. Obo to belai kok kotor. Tini ang ma sao, jara omtwi hini sanai rok je tamni bono oboni against o je development khailiya, Christian dhormo phai se chwng o jaga o develop wngliya, chini Christianity no yo norjak kha sanai ni bwsa rok joto no thangnai di English medium porijak. Tini busuk rok no English medium pori tongo, bwsa rok no English medium pori kaham education khaikha. Hwnkhe omo hai rok to sompurno mane bittihin. Ar ta kaisa ma sao jara amtwi wngnai rok. Tini jodi, omo to kaisa political banner ni party ni ongkhorno borok chwng sai mano. Hwnkhe o jaga o tini sana thangkha hwnkhe chini Bikash Babu, bobo to Christian. Chini Ata Premu, Pramod Reang, Christian. Nini Shukla Charan Noatia, Christian. Hwnkhe ang je sima mote to maximum Christian. Hwnkhe nwng cancel khaikhe tamo wngnai obostha borokni? Hwnkhe abo chwng sana nangya, ang asa khaio, borok bai borokno emon ekta jaga thang sogwinai. Sana thangkhe taibo tongo, chini Patal Kanya Jamatia, tini bo siring siring, ha? Emon Christian jeta Sunday hwnkhe fasting tongnai jat, mai si chaya tongnai jat. Chini bai Kobita, ha? Emon Christian tai kwrwi boron, boron bade ha saka o, Tiprasa ni bisingo, je Christian no hamjaknai. Tini hai jaga o, nini mokol bwskango phai omo khe sai tongo, omo to sompurno mane tamni chwng siring siring tongjaknai kok ya. But saimaya tabuk bahai wngkha agi khe ang amtwi nugo. Tabuk khe emnete Diwali Kali Puja ro ang tamni poster rok bangma nugo. Saimaya tabuk convert rok wng thangkha saimaya ta. Tobo agi khe Tiprasa o Christian rok tei kaham kwrwi abo ang kaham kheno sai mano. Even obo to actually sana thangkha khe kaisa chini bisingo jeta buini ha o age khnama hai, nukma hai jeta Hindu nini Christian rokno kaisa chokranto khai ekta tam hwnwi bono danga khainani ekta chokranto o ekta choliwi tongo hwnwi ang uansukgo. Ar chwng nugo agini simi no o koyekjona je leadership sob somoi no Christian ni birud, sob somoi no Christian ni birud. Hwnkhe o Christian ni birud obo to mo agini simi chokranto choli phai kintu. Hwnkhe tini hwnkha hwnkhe obo borok kisu na kisu age to saichung sao chini Rampada sir age to saichung sao ex montri. Tabuk khe tei koyekjona borokno dol thumriwi press rok tubukha sabono Chakma rokno twi hai khe. Chakma already Buddhist. Ha? Buddhist tei minority wngya wngnai sa, Christian jodi minority wngkha hwnkhe. Ha? Borokno sakhe cancel ma khaikhe nang sa. Abo khe bo chukti. Hwnkhe nini population se already ST ni komai thangano, komai thangano, nwng bo nini ST reservation khe borokni phai kok barina sa. Dunia khe uansuk tongo, chwng khe uansuk tongo, ST reservation se bahai khe barinai, bo komaina chinta khai tongo. Omo ki jonojati ni bagwi ki surokha moncho wngkha? Ha? Sahos tongkhe khaidi. non ST bai kaijak rokno cancel khai di. Ang tamo cancel khai maya. Jephuru age TUJ sorkar tongphuru TSF rok andolon khai Loskor no chwng ST no cancel khai rikha. It's a big achievement. Ha? In the means of je nwng nini phan tong hwnwi, tini sorkar tong hwnwi, ekta nwng mane tamo hwnwi bono kaisa songbidhan bo to kaisa basic bini odhikar tong ble. Nwng o model no frame nwng change khai maya. Hingke omono nwng bahai khe change khainai uansugwi tini o jaga o ekta borokno hoirani khai ekta Good Friday hai dino, sorry, Christmas dino, jeta borodin hinwi chwng sara prithibi sai mano. Omo hai dino tamoni bagwi tini Astobolo je gathering khainani, omoni pisone tamo karon tong sala? Ekta no karon tongo jeta Tiprasa bai Tiprasa rokno ekta mane tamo hwnwi bono chokranto khai kaklainani, divide khainani bagwi ekta chokranto. O chokranto rok ta kwlai di, obo ani koimung. O Jonojati Suraksha Moncho no sudu target tamo Christian no ST ni certificate ni cancel khaiwi mane rwnani abo chini target. Kintu borok target to tong saimaya je tabuk sora tei backlog post bwswk tong. ST to wngmani matro, ST ni wngwi tongmani yagulo bo tini prai about, near about 50,000 cross, mane 50,000 wngnani digi thangwi tongo. 30,000 already cross wngwi thangkha. Backlog post chakri twlangjakya. A kok sa tangwi sayang tini. Tini chwng protected department chakri twlangjago. Protected department chakri twlango. Kintu really fulfill wngya tongo ST 31%. Wngjakya kintu. Tini tangwi a kok twi sayang sa borok. Omo to sompurno ani kok ya, nini kok ya, joto nugwi tong belai na. Hingke omo actually tamni sanai omo ekta mane chair rok ekta thwngwi tongmani hai. Hingke bo hai educated borok rok tini tong hingke chini somajo educated samani tam meaning tong sala. Ang to uansugo obo, oborok sudu boi pori education, educated wngnai rok. But real je ground o je education ba educated wngwi phainai rok, oborok omo hai jodi wng tong hwnkhe chwng tini o jaga thangla khamu, o jaga chwng tini uansukla khamu. Ang uansuk omo hai ang obosi ang bisi educated hwnna muchungya, ani fundamental bo ang kok saya. Ba borokni kaisa fundamental kaisa right tongo, jeta basic right tongo, o basic right no nwng change khaimaya. Hwnkhe kwbangma tei sama hai nwng je samani department wise. Kwbangma tongo department wise tei tini jodi check khaikha hwnkhe kunu department no fulfill khaijakya jeta je ST rokni chini ko reservation no fulfill khaijakya. Hwnkhe oro to sompurno bhabe chwng su nugwi tongo kaisa just chini borokno kaisa tamoni sanai bono iko ko election ni boitorni parna hai ta 2024 o kaisa election ni boitorni parna bai kaisa policy khai tongmani hai obo srai srai chwng nukjago. Bharat wngkha dhormo nirapekha rastro. Oro kwtal khe sani moto ani muchungo nini muchungo wngnani kunu chances bo kwrwi. Aro bo Tripura rajyoni laibuma sara India ni je bini rights, mane je constitution, je constitution swijak kha, oro framework o omo haini kunu space kwrwi. Omo haini kunu space kwrwi ebong oro kunu Tripura rajyo hai jaga, Nagaland hai jaga, nini Mizoram hai jaga o thangwi, je Meghalaya hai jaga o thangwi, o North East o kintu omo hai khainani kunu scope manglak. Ar jodi khai tong hwnkhe ang kaisa kok ma sao, chwng borok kaisa kok sao ta, moron naikhe 6 mas pagol hinwi samani hai. Borok rok thwinani digi thangwi tongkha. Ang miya kaisa YouTube o nukha belai naima mwnwikha. Norok jotono sinina, da bukjakhe jotono sinina. Bo kaisa emon reply rikha, emon reply rikha, mane kisa thik ma hwnwi bini abo. Are chwng ST ni certificate twi tong tam khainai. ST ni bo chwng zero, ST ni bo chwng zero, zero ni sam hai. Tini ST ni chwng tam le aswk enjoy khaima kha sala. Chini ST se fulfill khaijakya. Tini chini direct ADC o jeta sixth schedule area o funding khaijakya. Obo khe Jonojati Suraksha Moncho ni demand wng maya da bo khe. Nwng sudu ST facility ni bagwi simi bini Jonojati Suraksha Moncho ni duty wng sinai. ADC o rang funding khaijakya, o kok sal sanai. Abo sadi chini bukhuk rok, chini wngkha Milon Rani Jamatia no ma sao. Hwnkhe kwbangma jaga o chini tini bukhuk chwng rape khaijagwi tongo. Chini borok rok kubun jati bai khaijago, chini nijini khaijago. Mobo to Jonojati Suraksha Moncho ni ekta samung ble. Oro khatai kwtong mangla. Sudu ekmatro chini borok no bahai khe chini borok bai no ekta swklwgwi tongnani. Oro simin se chinta dhara nang tonglai sio, buino khatai paiya liya se. Christian ba dhormo wngwi mano, tei kaisa dhormo wngwi thangwi mano. Karon India jehetu secular and democracy, oro kuno political kok nwng divide khai maya, religious nwng divide khai maya borokno. Omo hai jaga o tongwi chwng kintu uansuk lai hwnkhe tamo nai sala. Ar tei salaima hai, jodi India jodi Hindustan, mane sudu tamni bono Hindu rastro hwn jodi porichoy wngkha hwnkhe, tini chwng kintu o jaga tongo. Tini chwng oro secularism, democracy tongwi se chwng kintu India tini onek kuchugo kai tongo. Otherwise, India no bui emon bhabe sakamo, jeta India omo wngkha kaisa dhormoni rastro hwnwi, kaisa Dhormo ni rastro. Kintu tini India ni onek, India ni je oda, India ni je morjada onek kuchugo tongo. Tamni ekta ni karon o dhormo niropekho rastro. Broad sense ni bai phunugo chwng. Je tini kisu kisu neta rok power o phaikha, kisu kisu MLA wngkha hwnwi borokno o power no misuse khainani digi thangwi tongo. Obo sompurno mokte kuniyamo kwmanani digi thanglai tongo ta. Goma khe to choliglak bwle na rastro. Desh omtwi khe choliya bwle. To desh je jaga o fundamental bini rights tongo, o jaga desh aram khe choli thangnai. Ar ang asa khaio kuno central government om haino kun bill pass khai mangla. Obo onek issue kotor, onek chikon mikon issue ya obo. Omo suru Tripura ni issue ya bwle kwbak. Sara India o tongo om hai kwbangma jaga o. Tamil Nadu tam khainai no, Kerala o tam khainai. Mo suru Tripura rajyo phai oro man maktham neta, o tei kaisa montri da mano hinwi uansukmani a jaga tongla o jaga o. Mane Tiprasa no hamya sawi da montri mano hinwi, o Christian no hamya khai da montri mano hinwi uansukmani omo jaga tongla. National, omo national issue phainai last o. Ang asa khai obo mane gujob ekta borokni ekta tamnai o chini sir Rabindra sama hai. Mo kisu kisu neta rok tabo kisa hai kisa nijeno focus khaiwi bwskango ticket da mano. Omtwi rok ekta chinta dharana, omo hai rok bagwi no omtwi wngwi tongo kisu kisu neta rok bagwi. Ar ang tei wngsa kwbangma BJP o Christian rok kwbangma tongo, Muslim bo tongo. Hai diba? Hingke aborokno ang swngna muchungo, no, nani certificate cancel khai ribai dati. Leri tongkha hai diba? O chini montri Bikash song teisa by election wngthu, Pramod song teisa by election wngthu, Sukla song to montri to dure thak paikha ses orono hwnkhe. Borok mana batai. Hingke omoni bagwino ang sana muchungo jara ruling party o tongnai rok borok bo omoni against o ba omoni kok sanani dorkar. Karon sorkar borokni se montri MLA hingke borokni sana nango. Kajei chwng chini omo twi aswk tension naiyawi jeta fundamental right tongmani obo chwng wngnai, ar omo kun dino borokni obo success bo wngla, omo just ekta haino borokno hoirani khainani digi thang tong ta aswk se. O success kun dino wngmaya hai se omo hai rok. Hoda somajni borok rok bo chwng jotono tabuk sikhito wngwi phaio. Mo ageni o Tiprasa ekdom siya omo hai jaga kwrwi kha. Tabuk chwng jotono educated. Tabuk hoda phano hwnthung, somaj phano hwnthung, chini sikla rok jotono tabuk youth kama rok jotono educated. Hwnkhe chwng o jaga tongwi chini education, chini educated cherai rok chwng o jaga o kuno mote phano support khainani moto buya. Ar mo hai ekta tamo hwnai bono unorganized o organization rokno borok somorthon khaiya bani drio biswas tongo, bani biswas tongo bo. Omo borok kundino chini borok chwng support khai manya ebong kebo khai glak. Ang as a Christian ni samani ya, Hindu phano khaiya, chwng kwbangma kok salai bwle. Hindu bahai khe wngkha bo chwng tabuk sana thangkha hwnkhe. Oboni chet rok naikhe to kwbangma phainai hai se. Chet rok naikhe kwbangma phainai. Chwng to Hindu, original Hindu ya bwle chwng. Ang khe ma sao daki daki no ma sao taising sama hai. Minority jodi Christian jodi wng tong hwnkhe, mane Christian jodi minority o rohornai hwnkhe, tangwi Buddhist hwnkhe ma rohor ya na sala? Ha? O Santi Bikash Chakma, bo niji Buddhist wngkha na? Ha? Buddhist khe tangwi minority phai wngnai, bo to sao chwng kun dormo nasle yang sable. Hwnkhe nasle yang khe nwng bo to minority thana kwlaio. Christian, Buddhist, Jain, Parsi, all are minorities. Hwnkhe nwng tangwi, nwng khai sudu Tiprasa Christian simi target khaina se nwng. Boroni Christi culture tong sisa. Ha? Hwnkhe omo to sompurno ekta teng sakang, chini o bo sam hai nijini khai nukya, buini khai nugwi tongkha ta. Omo se bwle, oba khaibari ta Buddhist rokno cancel khaibari di. Tei Christian simi cancel khaina sa. Hwnkhe bo ST matro ongo tongnai, 7 lakh rok tongnai ta. Hwnkhe tini 31 jaga o 15-16% khainai ST reservation nalai ja phuru. Ha? Borok nai mano sa. Hwnkhe omo nijini yakung niji tani tongnai hai kwlai tongo ekdom. Mane sompurno nijini yakungo niji tanwi tongo bo chwng. Hwnkhe omo hai buino chwng uansugwi maliya hwnkhe buini kok bai buini chokranto bai, borok Odisha o thang phaikha, Munda rok bai malai phaikha, o Munda rok bai chwng sui tong phaikha, ST, ST hwnwi. Chwng ST thing tong constitutional mane rights o chwng ST. But we are not like this, ya. Chwng kha chini sompurno chini ekta jat tongo, jati tongo, omo kha chwng Tiprasa. Mizo rokni jemon jati tongo. Ha, Naga tongo jati. Chwng Tiprasa, but chwng constitutional ekta rights ni chwng o jaga se chwng ST. ST chini identity ya bwle. ST bo chini identity, amo sai sai nanai chwng. Chwng kha ST no chini identity hai ma tongjagwi. Chwng kha omono sai tongkha. Chwng to ST chini identity ya. Scheduled tribe ki chini identity doba. Chini identity kha Tiprasa. Go omo bujiya, kono bujiya. Omo wngkha religion, it's not identity. Christian kaisa dormo si. Omo chini identity ya. Chini identity wngkha Tiprasa. Aro ang tei swngano tabuk. Kwbangma borok tongo nastik. Hindu no maniya, Christian no maniya, Buddhist no maniya, kwbangma borok tongo. Amo kheno bo category ni thang kha. Ha? Amo bo niling sinai thang kha kun maya jat. Haino ble bo sana thang kha, amtwi borok kwbangma tongo, ang kun dormo maniya sana kwbangma tongo. Nwng bono borwi sinai, bini dormo nil. Bo kunu health maliya hai ble. Bo dormo bai kuno o India o, o Bharat borso ba Tripura rajyo o dormo bai kuno nini caste system o nwng tuhai maya. Bini already agini tongo je borokni jotoni chini manthai tongo, ST tongo, OBC tongo, general tongo, bo omo to nini identity ya bwle. Ang abono sao bar bar, chwng omo se khaina nango jara Tiprasa rok kumun jati bai ba kumun non ST bai kaijak kha hwnkhe ST ni facility tana nangnai, obo se sana nango tini chwng o kok basa. O jaga o tini ulta nijera nijera tanani bagwi salai tongo. Ar nijera nijera Christian do, Christian wngwi Christian ete facility mankha. ST ni ST facility mankha. Obo chini proud no nang de chwng. Ha? O bukhuk ni berong lani song. Acha nini borok tei kaisa facility mankha bini tamo allergy. Nini tani tongo bo. India government bo facility nai tongo. Obo to chini bagwi gorbo sinani kok. Chini bagwi ma, chini bagwi khusi nai se kok. Nwng khe bo tamani bo Tiprasa no kaham naiya hai se. Tamani bo jonojatini kaham naiya abo srai se chwng tini nugwi tongo srai se. Abono sana muchung, bono sahorna muchung ang o media ni bisingtwi no bai milon, omo hai rogo chwng yapri riya khai tong haino chao, borokno hoirani khaya tong haino chao, mo hai power politics, mo bosor bosor thangla. Wansa rok tabuk thangwi general phano wngkha, ba OBC phano wngkha, Christian wngkha. Bo khe minority rok thangba? Ha? Tabuk general jodi general rok Christian wng phaikha ta. Ang wansa rok tongma general amtwi rok. Christian wngkha, Manipur phano ba Christian wng phaikha. Bo khe minority rok habwi thangba? Ha? Bo minority facility mansa. Acha do wansa masa ta wansa no mane gota Bangali phano wngkha. Bo jodi mone khaidi tabuk Christian wng thangkha. Hwnkhe bini bo to already saha romna rikha. Hwnkhe bo ki minority ni facility mankha amtwi diba? Chwng to ang tei sakale dormo bai kuno caste mo identity ya. Dormo wngkha kaisa mane Christian dormo ba Muslim dormo, Hindu dormo religion se. Mo identity ya. Hwnkhe identity bai se nono je jaga o nini caste no nini identify khai. Hwnkhe oro to respect khai jotesto. In the means of ya je ang aro haini hai 14th century o thangwi ang khe kwlai thangpinai. Obo to wngya ble. Obo jukti somorthok kun phan kwrwi baseless ekta point ti phaikha je point obo chini borokno hoirani khainani, chini borokno kaisa ekta tam hwnai bono niji bai niji no jati mane bedabed khainani bai ekta chokranto cholwi tongo hai ta. Ang bagwi ang swngnai, koina muchungo chini a Santi Tamjani Chakma hwnmarok agi nijino sinigadi ang sabo ang borokni phai. Kunu guarantee kwrwi, bo je o India ni no kunu guarantee kwrwi hai se. Phatar hano phai oro wng tongwi mano, amtwi wngma ble. Kwbangma tongo amtwi certificate, dual certificate twi tongnai rok. Oboni se identify ma khainai. Miya chini LOP sama hai. Tongo di nwng aswk jodi jonojati surokha moncho khaina muchung khe, border thing pahara ri tongwi di. Protection habwi tongo, Tripura goro Bangladesh ni habwi tongwi. Tai nwng abo surokha ri maya. Ha? Omo khe tang kok semya kok thaisa phano nwng. ST je jaga o tini ADC area o rang funding khaijak ya, ha? Law funding khaijagwi tongo, obo khe sanani bani bukhuk kun phang kwrwi. Ha? Certificate cancel khairi kheno jonojati surokha wng thangsinai ta. Thani khairi di, wng naigirano. Ha? Dabuya ma hamak le ekdom chwng hain bo zero, zero, hain bo zero, omo ang hain tang chana kwlaio, 500 taka dile ang tangwi chai tongo, ani tam dorkar certificate ni. O dabuya bai se utor lai pailaiya khusu. Ha? Bo jaga ni borok tai chwng aro thang sogwi sina sala. O dabuya masa bai se paiya khu borok. A Ram, nini chini sir Rampodo song, sir no ma hwno bono to, bo to ADC ni bupha ba age. Tar tong le ekhon moto sir ma hwno hwnkhe. Om hai ekta manosikota twiwi agami dino borokno chwng bahai khe development khai mani sala. 21st century o tongo, jodi o jaga thang tong khe chini mind borok thang sugwi nai. Abai kaje ang phano yakung sing se yak ya tong chao. Mo bwsa wansa ko bai chuk kan gola nak bondo khai tongmani chao borokno. Salnwi saltham swkang ang bo o borokni Jonojati Suroksa Moncho hwnwi je kaisa borokni songothonno ang bo nukha. Sara Tripura o tamo Christian, tamo Hindu, jotono o issue no twino kok salaima rok bo nukha norokni channel ni wngwi nai. Aroni o Jonojati Suroksa Moncho ST no Tripura ha-o Tiprasa ni bising ST, jete Christian tongnai ST ni cancel ma khainai hwnwi borok jeta andolon ba tisao ba khainani bagwi bwskango thang tongo. Boni khaimani jagao jeta oro bukhukjwk Milon Rani Jamatia khoroksa si kwrwng, kwrwng kwrwng belaino university ni. khoroksa phwrwngnai jwk wngwi nai, belaino ang bo sak sak proud feel khaio. Khoroksa omo twi bukhukjwk chini among the Jamatia ni bisingo chati wngwi nai tongmani bagwi. Phiya bini je education tongmani bai bo jeta aphuru o press meet khaimani nai ni khangkhe day and night pherma hai, hor bai sal pherlaima hai khe nukjakha. Bahai khe hwnkhe bo tabok Tripura rajyo o Suroksha Moncho, Jonojati ni phangthung, je phano wngthung somaj society, tabok chini borok thinangni chini future ni sikla sikli rok drug chawi kephek manwi chawi kwbangma HIV kwphawi lama kwrwi kwbangma thwina lama thang tongmani. Bono mwthaknani hwnwi nai borok jodi o movement no khlaina hwnwi saklai kha hwnkhe, Milon Rana ni bukhuk o o kok wngkha hwnkhe, belai ni borok rokni prosongsa, borok ni lobmung bo mankha mo. Phiya tini o media tama MLA wngthung, tama neta, tama joto society, joto jaga no tini nukha, bono feedback reaction rwmani nukha, belai no tamo hwnsinai lachima swngsa hai, belai no kok bo tamo lachiya de poder pho nukha. Aboni bagwi ang feel khaio je ase ang bo kaisa Jamatia somajo ang bo kaisa ani bo sinimung wngwi tongwi nai. Omo hai khlainai nukjagwi nai ani bo kaisa obono sanani muchugo. Bo Christmas ni salo borok Christian rokno ST ni cancel khainani hwnwi sathani o. Borok all Tripura o borok phainai, borok gathering khainai Astabal nokhla o. Phiya Christian rok to abono borok chajakya nangwi tongkha, phiya abono chajakya Hindu hit je ta tini Tiprasa bisingo tongnai borokno puila abono tabuk chajakya khlainai reaction rwui kok sai tongo. Abo Christian rok rwna se nangya. Borokno chwng nukjakha Christian rok no twiwi jeta develop se wngliya, Christian rok no twinai kwbangmani hukumu mukumu kwmakha, aboni bagwi borok ST tei dabi nakha, Christian rok ST o tongwi nai borokno aboni cancel ma khainai hinwi. Ang tini chini je Suroksha Moncho khainai, oro takhuk tei khoroksa Chakma tongo, borokni bepari borokni kahini o to all Tripura o Tiprasa ni bisingo not only Tiprasa, Bengali rok bo haino Hindi wala rok je aro Tripura o tongnai all over the India jeta laibuma sinai khe je Chakma jeta kok samani borokni laibuma onek onorokon. Tei abono logi rwui chini bukhukjwk Milon Rani je sai tongkha, jeta Christian rok facility nao hwnwi. Nwng panchayat VC o thang nai di, oro jaga o minority ni alkani kuno facility SC ba jekunu thangya. Suru ST ni bagwi simi thango. A thangmani bisingo bo fulfill kwrwi. ST quota kwbangma backlog tongo chakri. Kwbangma backlog tongo. Be dabi dawa chwng manthai tongmani ST chwng kuno manya. Phiya bahai khe bo manma nuk tongkha, fulfill wngjagwi tongkha. Abo ang swngnani muchungo. Jodi no Milon Rani bukhuk nwng abono srai srai khe sikha hwnkhe face to face phaidi mokabila khailainai. Mokabila khailainai phaidi. Nono ang research khai naikha bini bwsai khoroksa Tripura hao bo business khaimaya wngwi naino bo ta khaikha Guwahati Shillong o tabuk bo thangwi nai truck paiwi nai business khaimani business flop chawi nai ta truck khoroksa nok phangwi tongo. Boni sakno truck driver wngwi tongkha Milon Rani bwsai. O obostha o tongo. A obostha o tongwi tini must be tini omo hai andolon khainai hwnwi samani tini abo belaino khoroksa bororokni alochona kunu media tei viral wngya tei kwbangma leader ni khugo khwnakha je omo hai khe samani abo tamo hwnsinai onek feeling mane lachima swngsa hai wngjak ani sao amoni bagwi omo hai tangthung. Ani hwnkhe omo jagao Christian rokno omo hai cancel ta khaidi hwnwi Christian rok abono andolon khaina nangya. Tangkhe kwbangma chini Tiprasa Hindu tongnaini bisingo bo abo haino muchungya kwbangma tongo, borokno omono khorang tisana bagwi bwskango prostitute ba tiyar wngnani thang tongo. Obono ani kok kwcharo. Hwnkhe tabuk council ni bisingo nukjakha lai thangjak 15 tarik Jonojati Gaurav Divos ni sal. Borom gwnang kwcham montri Birsa Munda ni 48 achaima salo Jonojati Gaurav Divos palaimani salo Astabal tokhlao. Bo saka Birsa Munda bo Christian tongmani, kintu bo Christian yakarwi obo hai khe Hindu phaikha. Tei kaisa saka bo ex MLA, ex minister je Rampada Jamatia bo salsa Christian tongmani, bo Christian no muchungmani, kintu hai phano Khristan bai Tiprasa rokni hamkrai wngya tei se bikra chao. Obo hai khe je sawi tongmani bo, abono nwng bobo hai khe phirok wngkha? Abo to laibuma no camera bahaino never tell lie, camera kaisa kuno din jibono tatal saya. Laibuma bahaino, laibuma no bo tatal sai maya. Phiya tak oro MLA, ex minister ang belai respect khaio. Ang belai no borom rwo. Tamoni hwnkha khe joto borok no 100% sai maya phano, bono kisa borok le 50% no sai mano sara Tripura o. Ang nukhung kaisa ni borok. Ani khati nok ni borok. Boni bagwi bo oro ni bo ang Christian Birsa Munda Christian wngwi backslide wngwi thangkha, ang bo wngkha, bo wngkha hwnwi le saya. Wngnani bagwi bo bo follow kisa borok bai tongkha. Phiya ang siwi omo to chaglak chini Bharat borso ni bagwi, aboni bagwi ang bo yakarwi phaikha. O kokno bo saka. Phiya ang sanani muchugo, orono Khristan rok phainai chini phundokmani ba chwng bikhra si wngnani thang tongo, chini joto jagao chwng kwmana se thang tong se bo samani. Ang tini bini thani sanani muchugo. O Tripura o sanani swkang Killa, especially Killa area, Bagma area o. Jotoni sai ongklok ongslojak hwnkha khe Molsom. Molsom. Molsom, long year back, they are belongs to Hindu, they are practice Hindu religions. Borok kwbangma bos bisi swkang borok Christian no accept khaiwi borok Hindu no tong tong. Phiya borok accept jephru Christian no borok convert wngwi thangkha. Thangmani pore o ang koyekta bumung sanai, Makhuksora, Gwnggwrai, Molsom, Rayo Molsom. You go and see their condition now. Even Lila short film khainai Rayo Molsomo thangwi short film ma tisai. Neat and clean village. Jotoni omo se kaham. Lama kinar kinar park hai khun kaijak. Wngkha hwnkhe bahai khe bo tini tatal sakhna Khristan wngkha hwnkhe kwmai bikhra se chai thang hwnwi nai. Mizoram chwng ADC mankha, chwng ADC mankha 1984 o. Mizoram chwng 1984 o borok khe alka raijo mano Assam ni kagwi. Mizoram bo jaga thangkha, chwng tini o bo jaga kwlai tongkha. Wngkha khe omo hai tatal to ta sadi ba sanani to ta thangdi, tani kha khe ang sai mano, tani kha khe ang bini nokni borok. Ang nokni borok ta ang o kokno sana muchung. Bo Christian rokno certificate cancel khainani issue tisanani swkang. First, bini nukhungni borok khorok bwswk Christian tong, abono se swkang o Tripura hani lukurok kisa sidi hwnwi ang sana muchung norok madhyome. Norok channel madhyome ang tini clear sana muchung. Rampodoni family ni puila Christian wngnai ang Rothindra Jamatia. I am the one of the Christian. Ang 2000 sono Christian baptisma wngo. Tak Bishop Anil Believer Church ni founder aro Tripura ni bo ano baptisma rw 2000 sono. Ang aphuru accept wngo. Why? You can ask why. Nwng swngwi mano tamoni bagwi? Tamoni bagwi ang Christian wngo. After that, ang 2012, 11 abo BTS Kerala o thangwi Trivandrum ang BTS complete khai pai, Bachelor of Theology ang complete khai paikha. After that, aboni pore o bini nokni borok, bini boyong songdarok saimani Biba Jamatia, film je star khainai naika, ani bahanokjwk, bini bwta, bo Christian, bo bihik, Shillong ni no nao, Meghalaya ni Shillong ni Happy Valley o tong bini nok, bini bihik Kuki, Christian. They are belongs to Christian. Tabok bo hai at the present. Bini Biba ni buphayong bo Ambassa o halamjwk no bihik nao. He also Christian. Tei kaisa uanama swngsa wngkha khe bini bahamjwk okra. Tabuk MLA, ex minister, borom gwnang, ani nokni borok, boni bahamjwk okra Khowai ni bwrwi. Khowai ni bwrwi. A Khowai ni je ani Tiprasa Debbarma tongnai rok, norok cherwi naidi, ang jodi tatal de sa, kobwi de sa, borok bo haini Christian family ni borok. Hingkhe bo je kuno aphuru Birsa Munda ni jeta program o Janajati Gaurav Divas o bo three four time mention khaio Jamatia hoda hoda hwnwi. Norok nai naidi. Action, not only that time. Aphuru simiya. Most of the time, bo Kok sakha khe hoda no twi sob somoi mention. Another leader also, there is so many political leader. Why they don't mention their community? Kamal Koloi, he can mention the Koloi always. Animesh Debbarma also, he can always mention, he can mention Debbarma, Debbarma. But other leader, they don't mention any another community. But our MLA, ex-minister Rampada Jamatia, je jaga bo thangwi bo kok sakha khe, tamni sanai, ang hoda Jamatia, hoda Jamatia. Ang feel khaio, I am also, I proud Jamatia wngwi ang feel khaio. Hai phano, bo tini age bo hoda okra bo chaya. Tini ang net o nai naikha, bono kwbangma net o bo, abo kwbangma ni fake khlainai laibuma swnamjak. Bo hodani general secretary se chao, hoda okra bo chaya. A hoda okrani jorao bo tamo khaikha, bo omo hai kheno boni leadership bo ang nai naimani, study khai naimani. Tripura hao borok kwbangma dukhu mankha. Leader kaham wngkha wngkha khe tamo wngnai, borok khakchango, santi mao, borok walai sulai kwrwi wngo. Phiya je borok proud khainai, gorbo wngnai saksa ohongkar, a leadership jephuru chanai borok wngkha khe borok osanti mano. 2000 sono belai no gondogol wngkha. Abo jorao ni pore wngkha khe tamo khe Jamatia hoda haino bagwi wngwi thangkha. Bikram Bahadur bai bo Telemura yang o tabuk hoda kainwi wngwi tongo. Hwnkhe Roman script ni andolon no kwbangma borok Roman script support khai. Only bo khoroksa no tini o, bo tini o Roman script no haini hai bo strongly khe abo against khai bachao. Hwnkhe ang tini no kaisa borok o alochona somalochona khainani muchukya, phiya tongwi maya. Tini ma sao, tini chwng, ang bo khoroksa ageo ekjon Christian missionary ni abo khe tamo sinai khai tong tongmani, phiya ang political o phailaha. Phaimani pore o joto Christian, Muslim, jati, Hindu wngthung, joto Molsom, Koloi, Jamatia, Debbarma, Rangkhol, Ranglong, Darlong, Uchoi, Riyang, Tripura, joto Kaipeng, Nuatia, Morasing, joto ni equal nini mokolo khe nwng ma nuknai. Tamni hwnkha khe chini target wngkha khe Tripura o chini phan kwrwi ba chini tini khomta kwrwi, chini Tripura o chini yapha o chwng khomta nango. Abo se tini o chini borok muchugwi tabukni adunik chini jubok rok abono se naharwi samung khai tongo. Ba abono twi se chini borok tini khachik tongo. Oroni kunu matter wngya, borok jete religion twi nai obo hai khai tong. Phiya ang kwcharo muchugo. Christian bo haino. Christian wngwi nwng hamya tongkha, kabo Hindu nwng hamya tongkha, bono chwng jotono together khainai, chwng mililaini bono chwng ma khorainai. Christian wngkha khe bo perfect wng sinai. Christian wngkha khe nwng abo Christian abo to kok ya. Hwnkhe nai naikha khe Christian no nai naikha khe tabuk among the BJP o bahai da nai naikha khe tabuk chini takhuk Sukla Charan Nuatia bo khoroksa yang Gorjiganda ni, bo to Baptist ni belongs to, he belongs to Baptist Church. And Bikash Debbarma chini borom gwnang, bo bo haino Catholic ni. Bidyut Debbarma now at the present MDC, he belongs to Baptist Church. Then another Santana Chakma, he is a Buddhism. Then Kubuiti Jamatia, Patal Kanya Jamatia, they are all Christian, BJP. Borok joto Christian tongo. Phiya amo kaisa chini Tiprasa o tabuk andolon khai tongmani, abono pok rwna bagwi borok omono issue khai. Jodi omono ST certificate bill pass khainani hwnkha khe parliament o se bill pass wngna nangnai. Abo orno andolon khaima baiya. Thik de? Parliament o bill pass wngnai. Parliament o orno so many MP Christian. Ha? Thik de? Joto kwbang Christian tongo. MP o bahai no. South India o bo kwbangma MP Christian tongnai, kwbangma tongnai. Hwnkhe alka MP tong. Aboni bagwi abo kuno din sombhob ya. Phaidi. Borok khe only Hindu no base khainai aphro 25th December o borok tini o abo khaiye tamo sinai borok ringo. Phiya joto chwng kha khe Christian hwnyawi, Hindu hwnlaiwi chwng joto Tiprasa. Joto Tiprasa wngwi chwng jotono abono omo hai tongmung, omo hai wngma rokno kasuwi chwng khainani bai joto phansa khe phaidi chwng oro kuno dhormo ni dhormo bhedabhed ta tobodi chwng dhormo nirapekho secular country abono chwng tini kok kwcharno muchungo omo hai khe ta tobodi phiya oro jagao Tripura hao buini hani phainai kwbangmano percentage bangwi tini bo borok majority wngwi tongkha. Tei kwbang phai tongo, abono se mentality o chwng nawi nai samung khai khe chanai chini borok tabuk ST cancel wngwi thangkha, tak chwng bwswk ST 31%, 31% no ta Christian rok oro ni ST cancel wng thangkha khe Nini tabuk Hindu tongnai rok borok ST bo de barinai na kwrwi komoknai? Bo de barinai kwrwi komoknai? Kok kwrwi ni cancel khai rwkha, kono kok. All including Christian, Hindu, all Tiprasa mili se tak to 31%. Thik de? Hingke bo tabuk ro Christian rokno bak khai rwkha hingke nini ST 31% no nwng bo de barinai kwrwi komoknai? Chini Milon Rani Jamatia, bo to educated, bo sinai kaham khe, bo kwrwi komoknai, bo de barinai sini. Even ani nokni borok MLA belai respect khai, bo bo uansuk thung, bo de barinai kwrwi komoknai. Phiya ang miya nai naikha, Kila area o youth ni kaisa program. Bini ganda o achukjak, prai borok kwbangno moncho achukjak. Bini yagra debra joto Christian no achukjak. Joto Christian. Joto Christian. Bagan Hari Molsom, he is a Christian from Believer Church, he is belongs to Believer Church. Din Kumar Molsom, he also Christian from Presbyterian. Kansi Kumar Molsom, he also Christian from Baptist Church. Like my name, Rathindra Lal Jamatia, he also Christian from Catholic Church. Bo kwrwi. Bo khoroksano. Hingkha khe aboni bagwi jodi nwng dormono base khai rajniti khai thangnani hingkha khe ang belaino age bo bono o kokno sao. Ang jephuru bo bai ideology bo bai phelaimani karon khe bono ang bo bai waini waithano achuk sakha. Omo hai ta khaidi, omo hai khe chagla. Nwng ta politics o phaikha hingkhe twi hai se mangnai. Jemon river o, tak river o tamo khaiba, tak Saidra river o tamo khaiba rok, kaham no bo sunai, hamya no bo sunai, hamya no khe kaham khaina bagwi sunai, kaham no khe tei kaham khaina bagwi sunai. Chwng leader jeta wng tongnai rok, chwng tabok orono dhormo nirapekho kaisa Bharat. Chwng jeta politics o tongnai rok, chwng obo hai khe dhormo no side nai base khai khe abo chagla. Aboni bagwi no a back side o phan rwnai hwnkhe RSS. RSS bo puila RSS ni, phiya RSS hwnwi nai bo RSS no twi duknai, RSS bai twi dukjak tongnai, phiya bo a RSS bai no bo thwngjagwi tong tini o. Tangwi montri maya. Jodi RSS bono hamjak kha khe tani Bikash Debbarma no tani select khai. Christian bole Shukla Charan Noatia no tani select khai. Patal Kanya Jamatia no tamo jani rubber boat ni tamo chairman swnam kha, tangwi swnam kha. Phiya bo to salsa o Chief Minister ni abo se tamo sini abo dabidar si bo 2018 o. Aboni pore tamo khaikha block chairman chwng paisio. Tamo bo hai MP ni jora MP maliya. Tamo bo hai bo upomukhyamantri mana tongmani tamo kha ST Corporation Chairman. Really, ani nok ni borok ni bui kwbangma phone khaio. Today around 6 o'clock ni simi starting khaimani. Nini nok ni borok Rampodo tamo wngkha, tamo wngkha hinwi naisa. Ei ta swng sini hinwi ma sakha. Ari joto media rok bo abono no swngo, joto personal abo khai. Aboni bai ang tini sanani musugo. Ang kibi kiya le lachiya, ang boni gulami bo wngya. Ang bini gulami bo wngya. Jodi bini gulami wng tongnai khe ang tini omo bai khe kok sala khamu. Aboni bai ang sana musugo. Jodi no aswk Tiprasano hamjagwi Hindu simi hamjak tongkha khe ang tini sanai. Do nwng Christian bai adjust wngya. Killa o tabuk bahai condition tong. When he was the tribal minister from Killa, Rampada Jamatia, our CM Purna Jamatia, he also from Killa. ADC Mukhyamantri, we can say, Chief Minister, and our CK Jamatia from Killa. They are all are Hindu. Tangwi borok mili maya. Christian tongwi nwng aswk khlai mani ang khe, omo hai tei sujok ma glak, o kokno no sao. Jotono kokno sao. Football AstroTurf hwnwi nai kaisa tak ur Khumulwngo khlaimani AstroTurf. Abono tei se kok bang laikha. Yang CM pass khai rohorkha. Yang wngkha khe Rampada tribal minister bo khe kasui tongkha. Killa o tini chini yango jorani news ni founder Laila khai kwbangma jaga thangwi lama kwrwi video footage tongo. Ang saya norok repeat khai nai di. Ang sao, Killa o tei omo hai sujok phai glak kha. Killa ni borok no ang tini o media ni twi sao. Killa o omo hai tei sujok, rangchak ni sujok phai glak kha. Killa ni borok no tribal affairs minister wngkha. Killa ni borok no ADC ni mukhyamantri bo chakha. Killa ni borok no ADC ni CEO bo chai tongo. Omo hai tei repeat khainai Killani borok wngno saimaya. Phiya tini jora Killani borok Tingoria, Darjeeling thang naidi. Yang jora news rogo kwbangmani bo coverage khaijak. Twisani twi nung tong le. Aboni khe bokhorok matha, bokhorok mihimya. Christian 1,60,000 na all over the Tripura. Abono twi khe no horsa je kormani discuss khainai, alochona khainai. Roman script sankha khe bo Christian ni oporo na, abo Christian rokni aikhor si direct. Ha? Aboni bagwi ang sanani musugo. Omo hai tei Killa o sobo, abo rangchakni sujok tei phaiglakha. Chini tabuk Rampada Jamatia after election 2023, tabuk montri manya tei bo phuru phaisino, a jorao khlaiya Killano. Chini CM bo haino next time CM wngnai 100% sure, kunu guarantee kwrwi. Chini Sika Jamatia sir, after 3 year maybe, bo retire wngnai, retire wngmani pore bo tei phainai de, tei bo hai jaga o fill up kheno khai phaino. Kheno khai phaino, abo se tini ang nini sana muchungo. Abo se ang tini swngna muchungo. Especially for Killa area. Lachiya de tei loija, chwng omo hai khe khanani tei kunu chini abo kwrwi. Tamo sinai, mwkhang phunani kwrwi. Phiya bo bahai khe Astabal bo omo hai khe sai tongkha, ang Christian. Bo Christian ya kho. Christian wngna bo loge wngwi kisa dol wngkha abo se. Phiya reality Christian wngkha ang Rathindra Jamatia Rampada nokni puila Christian wngo. Phiya ang tini Christian wngkha nini ang jotono no chini Christian rokno ang kono musu Christian wngkha khe nini culture society ni khibi rwkha. Abo hai jodi Christian bising wansuk abo bo bul Christian rok. Abo hai tebo tang thung hai si. Jodi no nini hukumu mukumu Mizoram thangnai, you can go and see Mizoram. They are almost Christian. But borokni culture hukumu mukumu borok yakarya. Tabuk nai de kha khe Ranglong, Ranglong also like 99, 97% Christian. Phiya borok culture borok yakarya. Tamo sabo sa hukumu mukumu kwma silai hinwi. Hukumu mukumu tini jora, tini aswk jora kok sajak tongmani. Tini aswk jora kok sajak tongmani. Hukumu mukumu hinwi kok sajak tongmani. Abo most of the nai naikha khe Christian rok jeta khaimani bising tini joto kok sajak tongo. Hingkhe tabuk nai naidi ADC ni bagwi tak andolon khlai laikha. Oro no ADC ni bagwi andolon khai phro. Oro no kwbangma Christian, Hindu mili lai no ADC no andolon khai kha bole. Tak Hindu, Christian joto mili no chalai tong kha bole. Bijay Rangkhol chini BK sir, tak Tipra Motha ni president, bo kaitham seat toi phaikha. Kaitham seat toi phaikha bole bo, tak oro jaga o Hindu bo bachao, Jisu ni korta, he is a Hindu, belongs to Hindu. Ha? Boni churi lama bachao, upo mukhyamantri wngkha na bole. Hingkhe abo khe Bijay Rangkhol sir bo wansuk kana, ang to bo mani Christian ang, aro Christian simi se ma bachanai, Rampada ni moto hingkhe ai hwnkha mung ta. Ha? Tinta seat toi phaikha bole. Aboni bagwi chini jonosadharon rok abono jodi no omo hai leader no nornani kha khe bwskangni salo wansuknani khlaio, omo hai no chwng hosona nangnai chini dol bising divide khainani, divide khainani. Aboni bagwi a ideology bai no ang tini o Rampada Jamatia nokni borok wngwi no ani bwkha amoswk abo ya tamo chini chikon amsa bwkha khaiya, tamni kha khe Killa o jephuru ang America ni ani friend rok tei kwbangma tei phai onek kichu ang to khaijak, mane guri rwui nana tiyangwi develop bo tei khainai joto kichu abo khaijak. Aboni bagwi no ang tini sanani muchugo. Develop bahai khe wngna nang kona begena bahai khe na Killa o kaisa no develop khlai chiwani totho thangradi. Oro no borok je officer most kotor kotor minister borok se tini adjust wnglai maya. Christian bising no khe bachi rwgradi. Hingkhe abo se Christian no se badoi se khlai sinai. Tripura ha kwmai thangani, Tripura ha mwnak teibo thangani, mwnagwi teibo thangnai bwskang salo jodi omo hai lama thangkha khe. Aboni bagwi no ang tini sana muchugo. Jodi Christian no bo Hindu no nwng Hindu hwnwi khagwi tongkha khe Christian no bo tini stop khainai nwng thung. Ang Christian bwkhak nukgo. Hindu bo haino jodi Hindu nwng Hindu nwngwi Christian wngkha nwng bo hai tang thung. Phiya ang tini ni sanani muchugo. Nwng tini o chwng oro Christian Hindu hwnwi controversy kok banglaiyawi. Buini ha, buini jagao naina khe bui bai khe cholwi tongo chwng phaina nailai. Tak bo swkango chini MLA ex minister sao. China no nai swrwngni borok kisisa borok se sara all over the world no control khaio. South Korea no wansuk naidi. South Korea se Christian Mizoram no nai se Christian. Borok bo sao majority borok se rule khainai hasa ari. Chwng se salsa Tripura o majority tongmani before independent India. Chwng independent, chwng majority tongmala. Nini ei joto omo hai uansukmani karonwi no tini Tripura o yang parni phaina oro no tini mukhyamantri chai tongo. Jephuru Biplab Deb mukhyamantri chao 2018 o joto no se swkang mili lainai kok tisanai Bangladesh no mukhyamantri chari sanai Rampada Jamatia and Atul, Doctor Atul Debbarma. Borok se puila swkang Bangladesh no mukhyamantri chari hwnwi kok tisanai. Boni kunu sari grama kwrwi 2018 ni kok tabuk wngkha khe je majority bono rule khainai tang sai tongkha. Aboni bagwi omo hai agam kwgam kwrwi omo hai leader no ekmatro nornai khe public ni thani o, public ni yaksi o si. Abo chwng walai lainai oro salainai silsalnai kwrwi. Aboni bagwi ST certificate cancel 1,60,000 je Christian tongmani bisingo puila se ST certificate Rampada ni nukhungni borokno khlai di hwnwi norok khorang tisadi joto miliwi. Abo se tini ang norok thani kobo. Abo tei kisa pase. Political o, BJP ni political o Sukla Charan Noatia montri Christian, Bikash Debbarma Christian, hingke tai MLA Pramod Reang Christian. Tabuk montri to tongkho, seat tai kainwi ba kaitham. Aro ni bisingo jodi no community wise rwnani thangkha kai, a jaga o tabuk buku khainai, Reang ni phaising tei hingke Reang no rwna klai. Reang no rwnani klai hwnka hingke, ta koni kok Tipra Motha bai tongmani alliance wngwi eko khana hingke, Philip Reang no rwna klai. Philip Reang bo to Christian, Christian. Hingke tabuk tei kaisa bisingo je alochona wng tongmani hingke, Christian Hindu hwnwi nai nijini profit, nijini career no swnamnani ba montri wngna muchungmani bagwi, Hindu Christian omo hai khe issue tisawi Christian montri rokno sokoknai. Abo hai khe je uansukmung sur suri khlai tongo hwnwi kisa swk media o, sinai nungnai rok bo o kok tisai tongo. Je Bikash Debbarma montri bo khe Christian, hingkhe ang khe Hindu. Abo hai ta. Hingkhe aboni bisingo media rokni bising, kwbangma sinai nungnai rokni bising omo hai khe kok je achai tongo. Abo le bo bai khe uansuk, abo bujok tei, kubui da no hingkhe bahai khe uansuk. Kok khe politically. Politically jar jar ni akankha, jar jar personally profit ni bai akankha tongo. Ang miya phano abono ang bo khobor mankha, Milon Rani Jamatia bo, bo RSS bo puila ABP khaio, Milon Rani Jamatia, BJP ni. Phiya bo bwskango kaisa, ta bo openly sajak hwnkhe bo oinai phangjaknai. Phiya bini internally bising muchungmani bwskango ticket mana muchungjak. Self profit, self benefit ni bagwi. Hingkhe a jaga thangkha hingkhe mungsa mungsa khlaima phunuknai. Dagimung ongklogo backup khainai tongo. Tabuk chini tak ang nokni borokno bo bo haino bono Lok Sabha ni pore minister rok hini hwnwi khna. Minister maini khub kha dukho. Hingkhe tabuk performance ma phunuknai. Hingkhe phunuknani thangkha hingkhe yang Tipra Motha one side demand twinai Delhi wngthung je kunu wngthung kwlailai tongo. Hingkhe tabuk oro Lok Sabha ni swkang dormo twini kok banglai tongkha khe demand tongmani chini Tiprasa rok pogwi thangnai. Tabuk se motamoti viral wng tongo. Hingkhe omo hai thangkha hingkha hingkhe Lok Sabha o borok dormo no base khainai vote nawi vote bank swnamwi boitori par wngnani. Kwlaisa sa ongko. Phiya Tripura o omo to 80 son ni, 90 son ni Tripura ni bai tabuk je adunik tabuk pher obo tabuk ni jugo ta. Hingkhe aboni bagwi omo borokni o ongko kono din phano chaglak. Chwng wngkha khe Christian bai Hindu bai miliwi obono bada khainai. Borok le Hindu simi se obono Christian certificate cancel hinwi sable ST ni. Chwng khe o certificate no ma khaiya hinwi nai Christian bai Hindu bai miliwi se chwng khe obono kasanai. Borok Delhi thangkhe chwng khe chini khe mokol khunju chini khe kok maya ba, nwng Hindi mankhe ang bo Hindi mano, nwng English mankhe ang bo English mano, nwng swi mankhe ang bo swi mano, ha? Tamo obab tongba? Borok le Hindu base khai se Hindu simi khe thangano. Chwng le Hindu bai Christian bai joto mili se chwng andolon khai nang khe saboni plus point nang na. Hingke nini secular country dormo nirapekho biyang thangka o mili? Biyang thangka? Biyang thangka? Aboni bagwi bul samung ta khaidi. Amo sak GRBT thangnai o chakri ni bang se rwlai maya o government. Tei kwbangma officer bisingo bo kwbangma no obono support khaiya tongo. Support khaiya ni bagwi o government no support khaiya ni bagwi thangnai GRBT selection o borok rwi manliya bwle. SPO, SPO, SPO porjonto borokni neta rok sak sakno rwi maya. Thangnai TSR, tabuk TSR jeta newly tabuk training cholai tongkho. Kwbangma CPM ni bwsarok TSR mankha. Age CPM ni amalo nwng suchi kongsa pha manani kunu upai kwrwi, khoktra bukhungsa mangla. Phiya tabuk BJP ni amalo kwbang kuk majority no alka party ni borok se man bwle. Karon oroni jeta kormochari khainai rogo tamni jeta government ni rule and regulation chalokmani no kha phurya chajakya. Aboni bagwi tak borok jeswk phano khai tongdi, jeswk phano tongdi, abo borok nokbar gosi rwma hai wngnai, abo salsa borok lachimung manai, kunu kirijaknai kwrwi kunu kwrwi chwng Hindu Christian jotto thansa wngnai, bubagra bono sao, bubagrani agini raj amolo bo abono nwng study khai naidi, bono mission compound, bono Mariam Nagar, bono tini Buddha mondir, bono tini aro Jagannath mondir, joto kichu asroi rokha bwle, Gedenia masjid, joto bai tongnai hinwi khaikha bwle. Bo phiya bo khe sao, age raja tongmani, tabuk khe raja kwrwi khe sao. Chini ex minister ni kok phainai. 1997, aphuru ang Christian yakho. Puila raja ni kok sai khna rwi, o Khumulwngo 97, 96, o Khumulwngo tubunai Rampur Jamatia no. Rajbhokto. Rajbhokto. Tongni mwtai o khulumrok. Jodi no bo muitu ma kha khe aphuru, o kokno bo repeat khai nai. Rajbhokto. Bini bwsa khoroktham. Jotto mission compound AD Nagar bwle na jotto English medium porijak. Saint Paul o. Saint Paul o. Saint Paul o jotto, Saint Paul ni thung hatha mangno, jotto Saint Paul ni hatha se boni bwsarok. Bahai khe no o kok sakha na. Tabuk to bini bwsarok poriliya, lai thangbai kha, tabuk bini tola borok khe bo sudu Christian sara, stop khai di. Abo stop khai di. Abo ai, gola amo age tang nai khe taibo khobor lai di khe bising berai. Ang khe taibo sita pi tang lai nai. Aboni bagwi ang tini humbly ani nokni borok, ani buphano bo nok kaisa belaino respect khaio, belaino obo khaio. Phiya tini ang political kaisa samungo khainani dophani satengwi nai, tini o kunu sana muchungo, chwng omo hai walaimung, omo hai challenge nalai, omo hai khe kunu omo hai khe bai Tripura wng glak. Tabuk chwng Tripura o jotono twi dulai tongnani jora, jotono hamjalainani jora, jotono chubalainani jora, joto machayano thangwi chubainani jora, kwrwi bororokno chubanani jora, omo haini jorao tabuk nwng omo hai khe borokno hoirani oroi poroi khairwi urumur khairwnani abo ta khaijadi. Please, bo khainani thang tongphano ang tini Tripura hani chini lukurokno ang kobokna muchung logi ta rwbaijadi. Omo ani humble request. Ani humble koimung omono, ang omono koyani muchung chini Tripura hani lukurokno. So, bini bwsarok jotono Saint Paul o poribo khoroktham. Tabuk kwbangma lukurok sinai nuknairok bo kok tisai tongo. Goria Academy bo, Goria Academy bo English medium school. Bo Roman script no kebengwi tabuk Devanagari no hamjago. Hwnkhe Goria Academy o bo English medium khlaiwi bini school nono bo tabuk Devanagari hai khe ba Sanskrit bai school khai tong, aboni bagwi khlai manya, abo khlai phunukgra thung swkang. Hwnkhe chwngbo hasteni lukurok Devanagari no nang nana naiya uansuknai hinwi je abo hai khe sawi tongmani, abono le nwng bar bar khe phirokmung rwna. Omo to kok khe hai se tak chini bo to Christian ni Devanagari no twi kaisa khaio, tei kwbangma twi bo ugroponthi twi nai ang domon khaikha hinwi kwbangma boktwita rwma nugo. Hwnkhe aboni bagwi ang sanani muchungo, boni chini ta athobla chini hoda mission no. Belaino kotor chini kaisa oro mission, belaino kaham, cholaibo tongo, oroni borok kwbangma poriwi nai kaham bo wngkha. Kaham bo wngthung thinango bo. Phiya, aro jaga o je bo criticize khaio je, borokno bo chajak khe sao, NLFT, NLFT ba ugroponthi hinwi sao. Thik ache je samung hamya khainai abo ang bo chaya, chaya nokha chaya ang bo, thik no ang bo se. Phiya, a NLFT ni thampui warjagwi borok kosto khainai, jeta thangwi silai guli, police ni silai guli machai thwinai. Machaya mani khe demand abo andolon khainai. Central government bai chukti khai NB Jamatia, Noyon Basi Jamatia. Borok boni chukti khainai phaimani a rang 20 lakh taka bai office tang. 20 lakh taka mankha. Swngdi, Biching Debbarma no swngdi, kwbwi de nwng 20 lakh taka rohorkha. Ananto Debbarma no swngdi, 20 lakh taka rohorkha. Goria Academy athro bwlao. Phiya hai hai no, abono khe pholwi tongo, yango khe hamya sai tongo. Obo hai no, jeta Roman script, joto jaga choliya kwrwi chini Jamatia, ta Hoda ni jeta Goria mission, oro bo haino hai, oro bo cholio, joto jaga choliya kwrwi. Phiya haino hai, boni bwsa bo poriya kwrwi. Even tabuk bo haino jeta bini bwsa, boyongsa, joto kisu nana tiya tongmani, jotono Christian mission no porwi tongbai suja kok. Joto Christian mission no porwi tongo. Abo tong tatal sanai ba hobda, yang khe mai dok kheno sai tongo Christian mission school off khai de, yang boni gusti hingkha khe jotono bini boyongsa, busuk, bwthai jotono Don Bosco thangnai di, ang tatal saya, thang sini di. Phiya yang khe sai tongkha, tabuk bini aswk bahanokjwk tei khoroksa tongkho. Bini bwsa, bini bahanokjwkni, bini boyongsa ni kwlai, bini bahanokjwkni bwsa Saint Paul o porwi tongo, Agartala. Uanama songcha, phiya yang khe sai tongkha. Please, omo hai ta wngjadi. Omono hypocrisy hwno, diari phatra. Nije khe khainai, buini khe ta khaidi hwnai. He, buini khe nije khe khai chai tongnai, buini khe abo wnglak, abo kusom hi sanai. Abo hai public rok tai, omo khe hypocrisy hwno. A diari phatra, a tongmung ang chajakya. Bwskango ang sao, ang media phaini o kok sao haiya bono. Bwskango face to face ang sao bini bono. Don't do like that. I don't like you. Your activities. Ang direct sao. Aboni bagwi ang sao, clear khe sao bono, omai tangdi. Boni ideology, boni policy, ani policy fail oi. Aboni bagwi lama nok kaisa phano hingnai maya. Aboni bagwi no bwskang salo, jodi ni Khristan wngya wngkha hwnkhe bwskang salo ba thangnai bisi o je kunu bosor bosor lai thangkha, kwbangma no tabuk dalong hwnwi jottoni sikito chini Tiprasa no sake sama hai darchoi thangnai. Hingke nwng bo sabka sath sabka bikas, bikas ni bagwi se nai hingke nwng develop tani saya. Nangkhe khe help sadi. Phiya aboni bagwi no omo, oboni ya main wngkha khe chwngno divide khainai chini phano, bubagrani phano durbol khainani RSS rokni obo kaisa formula si. Bubagrano omo hai khe damage khlaima kha khe, Tripurasa omo hai khe danga nangrwma kha khe, onek kisu orono akramon chokranto khainai borok, omo hai khe policy slow poison hai, bis twrwk twrwk khaino dophano sokomonani tate kunu lama kwrwi. Christian kwbangma kogwi thango Hindu o. Christian rok kuno saya ble, Christian ma sok tangwi kok hwnwi. Bo hamjakliya Christian backslide wngwi thango. Tamo Birsa Munda de backslide wngwi thangkha. Thangthung not only Birsa Munda, Raja Ram Mohan Rai, ha? Chini William Carey swmai kwcham Bible no jeta Bangla bai jeta swmai kwcham Bible no translate khainai William Carey Kolkata o phai missionary khe tong phainai. Bo bai Raja Ram Mohan Rai wngkha hwnkhe ekdam close khai mission no Raja Mohan Rai thang samung pai. Aphuru wansa rok kaisa somaj o sotideh protha tong le. Ha? Bini khati bachwi, Raja Ram Mohan Rai ni bini khati hamjakmani bachwi, close bachwi, bo ta thwi thangwi nai, boni bachwi no simalwngo twlangwi kwthang sok kha. Aphuru Raja Ram Mohan Rai se o niti, o achar no ang swkangmanai. Bo simalwngni ha romwi swmai tangwi phaikha Raja Ram Mohan Rai. Swbo, swbo swkma kha. Phiya tong phano aswk help khai joto kichu wngwi nai tini abo khainai soi bo tao twi phaikha somaj o tini omo hai kheno tini sijagwi tongo. Hai phano oro kwtak jora kuno din phano wansa rok saya, kwbangma Kolkata o Christian tongo, kwbangma jaga jaga o tongo, even Nandanagar o bo kwbangma Catholic Church wansa rok Christian thango, borok tini jora saya ko Bangali khe je Christian ase, Bangali ni ma khainai saya kho ble. Saya ble, Kolkata o Tripura o to Christian phaimani koi bosor wngkha ba? Kolkata British amolni simi no oroni missionary tongo, tongya de? Tong le, history nai di. History kunu tatal saya. British amol simi tongo oroni o. Ke tini jora kuno wngya ble. Nwng khe tamo aswk bwsa yak lai khe ba? Je kuno Roman script wngkha khe o nokni borok no phaisinai. O hai khe ba, ari je kuno controversy wngkha bomo no phainai. Positive o phaidi ta, bui mai machaya, bui chubai tongo. Riyang rok Soronathi ni phoro khorang tisaya. Yang o Kileria no biyang Rasmela thangwi nai yang yalwkmani bini khoroksa kormini bahamjwk no romphrijak kha. Oro Khumulwng khelang borok phaikha. Aphuru thangwi khwnamani local ni borok sa aro party nosto wngnai. Mungsa ta sadi hwnwi se sai kho. Tamo party? Tamo party no se torjak kha ba? Tamo se dormo no torjak kha ba? Party, dormo abo jephano wng tongthung. Phiya chini o ha no like other state, chwng obono rokha ma khainai, khaina thangkha khe oro Hindu, Christian hwnma bai rokha khaimaya. Chwng abono ma khibinai, o bwkhano chwng ma khibinai. Abono ang tini sana muchungo. Jotono no khulumkha, kha bai khuk bai no ang. Tini chwng achuk laimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally kari lainai. Rally kari laimani karon wngkha chwng chini ha-o to kwbangma dormono twiwi hingnai borok tongo. O dormono twiwi hingnai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno no bui target khaiwi chini dormono no bui nosto khaiyani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nao, hwnkhe kung bara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok mangse kwbang nalai kogwi tonglaha. Chini mathai no borok se nalaiwi tonglaha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaiyani chini uddesyo wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa, jehetu nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thanglaha hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasidi. Nini asol dormo no nwng hajakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthung, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai sidi. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaiya, just kaisa omo se kainwi subida ta nadi, kaisa no subida nadi. Jodi si nwng ST quota nanai hwnkhe janija kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongbai di. Omo kaisa chwng obo khaiyani naiwi tongo, hwnkhe tei kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam sorok khaiwi paikha, Maharashtra sorok khaiwi paikha, Rajasthan sorok khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urangji aigino parliament o o kokno tisakha, president no bo joma khai rwikha, o kokno twiwi memorandum rwikha, aphano kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no no chwng hai hai tei waisa tisaplai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sammelan bo khainai, rally bo khainai, kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai, hwnkhe joto buthu khe thangwi chwng Bharat hakotor ni naikolnai rok no bo chwng rowi nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni mathai no narwkgani bagwi chini jonojati ni somaj ni moral values, kristi sanskriti no narwkgani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi hin. Chwng aswkno sakhlaiyani muchugo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o kari lainai, samung khaiwi rally kari twtwi, somalochona khailai twtwi, boni pore Delhi o bo thanglainai hi chwng jotono kha baksa khe yapri senai hi chwng chonglai laha. Hambai jotono no. Bai, nini mung tei designation? Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Je pukuro nwng bua hu, tuku a pukuro kuna kaisa o khiu, amtwi kok rokni reaction rwna nang thangya. Tobe Bharatborsho kaisa secular state, secular state kokni ortho wngkha dhormo niropekho. Je janjani muchungmani dhormo khlai mano, nwng muchungya khe kuno dhormo ta khlaidi, abo bo oro allowed hai. So, dhormo niropekho desho kebo Christian wngkha ST theke ST certificate batil ma khlainai. Jonojati surokha kokni ortho tamo? Chwng de jonojati, Tiprasarok jonojati hwnna bwle borok hai. First of all, I don't understand the meaning of jonojati. Sabo khe jati, sabo khe jonojati? Mokol kolni gwnang, bukung phuang phuang, bukung bwlam kaini borok jotono jati hai, jotono borok hai. Bumung pharjak jonojati. Chwngno surokha rwnai, chwngno surokha rwnai hwnkhe Bangladeshni lokho lokho borok phaiwi ST songkha komi thangmani ramda twi thang kasui di hinsa border o hai. BSF rok gana achugwi jonojati surokha borokno puila thang aro ramda bai kasui gra di hinsa dai. ST Christian wngma bai se jonojati surokha kwrwi kha. Tripura o jara o kok sai tongnai rok, Christian jodi Tiprasa rok kisisa phano wngya hwnkhe, tini English sai de mankhamu? Tini TCS, TPS officer wngnani a khomota de tongkhamu Tiprasa rokni? Tini jodi Don Bosco hai, Holy Cross hai, Montfort hai school phaiya khai, Tiprasa rok boro tongkhamu tini? Jonojati surokha, sikha kwrwi, English swrwngya, bidesh bai, desh bidesh bai jukto wngya, jonojati surokha wngnai? Longthorai pahar bising thangwi dungur bising habwi jonojati surokha wngnai? Jeba jara ang siniya sabo jonojati surokha ni bumungwi sabo tam kok saka, I don't know. First of all, I have not seen YouTube no je samani ang nukya hai se sabo sa. Jodi kebo sai tongkhai, Tiprasa rok teibo se Christian wngna nango hai. Ang nije Christian hapnani plan o tongo tabuk hai. Karon Hindu dhormo khlaiwi, Hindu bo mwtai ano ang thwi thangma pore banchi rinai abo se nukya hai. Daily mwtai khaio Hindu o hai. Saraswati, Lokhi, Kali, duniyani simagra ang thwi thangmani pore ani pholano sabo mwthangnai abo se ang siya hai. Kintu Bible o kok thaisa le swijak tong le na thwima pore Jisu nono nasingnai hai. Living God nono kaisa shelter rwnai nini pholano a kok swijak tongo hai. So, ang hai borok ang se chongwi tongo hai se. It is a matter of time. I myself will get converted to Christianity. Tam problem tong bai? Khwna je Narendra Modi desh ni Pradhan Mantri kap kabwi Christian wnglak tam guarantee tong aboni? Mahatma Gandhi Bharat swadhinota khlai rwngkha Bible jara porinai rok. Bini andolon sompurno Bible, Bible ni bisingo Jisu Khristo bahai khlai borokno hamjakna phwrwngkha. Osohojog andolon, thapra yango kaisa rwkhai tei kaisa rwdi hin sanai, abo ekmatro kintu Jisu Khristo ni bisingtwi no abo nukjago hai. Chwng onek obotar nukha prithibi o hai. Obotar rok bisingtwi lokho lokho juddo nukha chwng, juddo khali borok thwiyo. Ekmatro Jisu Khristo borokno hamjaknani bagwi nije crucified wngwi thwi phunukha. So I am not going to debate on religion. Hindu dhormo khainai rok bo great, Christian dhormo khainai bo great, Buddho dhormo khainai rok bo great. Kintu Buddho dhormo khaiwi Hindu no banchi ridi hin sakai, abo bo to bhul. আপনি কি বুদ্ধ ধর্ম করেন না হিন্দু ধর্ম করেন? Khoroksa borok Christian dhormo khaiwi, are Christian bad den, Hindu dhormo bachai twibo. Adu khe borok Christian? Tamo bongni je keu abo sai tongkhe bong uddesho tamo? I want to know. Ar adino nukjaknai keno tangwi ST ni simi? Why it is only ST? যারা এই সমস্ত কাজ করছেন তাদের বোঝা উচিত, Mizoram, joto tribal. 100% tribal ya phano 99.9% borok tribal Mizoram. And 99.9% bisingo 99.9% no Christian. Ni Mizoram bai rwlainai, Meghalaya rwlainai, Nagaland rwlainai. Tar mane Bharatborsho somogro North Eastern state ebong Bharatborsho North East o simi Christian ya, Kerala tongo, Andhra Pradesh o tongo, Madhya Pradesh o tongo. Sara biswo bai Bharatborsho no swkaknani chokranto hai khe se nugo hai. India is a great country for its democracy. Bharatborsho ni borok no prithibini borok hamjago, karon omo secular state. Nepal tini Hindu rastro ghushona khaiwi tangwi kuchuk kaimaliya hai, it is my question. Even Nepali rok tini regret khaio. Chwng jodi omono Hindu rastro khlaiwi, chwngbo dhormo nirapekho rastro khlaikhai, tini America, Britain, somogro Europe bai chwng accept khlaijak mung hai. They should know Pakistan, Bangladesh ni borok porjonto America, London o thangwi ma sao, "We are Indian." Tangwi India is a great country for its secularism. Ar jodi je dino India no Hindu rastro hin ghushona khainai, a dino India tin je saka kai tongmani thik tola hai khe nokhornai. So I respect the constitution, I respect all the religious group. Hindu no bo ang hamjago, Christian no bo hamjago, Buddho no bo hamjago, and we are truly secular state, dhormo nirapekho desh. Omono tongthung, Bharot ha kotor teibo kuchugo kanwi. Jara jonojati surokkha ni bumungwi jodi kebo a kok sai tongkhe, I think it is a wrong step. Jonojati surokkha phurun phaini ADC o swayatto shason kwrak khe rijak khe, direct funding phaikhe, montri porishod o chini teibo montri kwbang phaikhe, Bidhan Sabha ason teibo barikhe, Greater Tipraland phaikhe, স্বরাষ্ট্র মন্ত্রী থেকে মুখ্যমন্ত্রী পর্যন্ত সমস্ত মন্ত্রী পরিষদ ni borok chini wngkhai, a dino se thangwi jonojati ba Tiprasa surokkito wngnai. Ani ang abo khobor bo nahaiya. Ar jodi man tongbo Tiprasa manwi tongmani, ang tam bai. Jodi kuno Tiprasa pasta facilities mankha, ang khaklap tei warnai. Duita naharwi tongo, abo ba kaham kok se belai te. Jodi teibo facilities naha mankha, ang teibo hamjago. Tamle bong bwsak motokjak kha ba aboni bagwi. Why? Are bo jodi Christian ni facilities manwi tongo, Bo jodi ST ni manwi tongo, what is the problem? Kintu jodi ST certificate batil khai rwkhai, Tiprasa ST 31% tongmani, 20%, 15% o jokhon goirok phaiyano, nini assembly seat reservation rok biyang kwmai thanai. Bini bagwi puila nang sakhe je pukuro nwng tuku, buwa hu, mwkhang su, bukhuk chakrubo, a pukuro ta khidi, abo thik ya. Khitai nok, o pukurni phataro tangwi twi bai twi ta kwrwngdi. You must think. Tiprasa rok ang ja siman se ang dhormo no twi aswk chorcha khe. Kintu Tiprasa rok Hindu ya. Chwng wathop ri puja khainai borok wathop rinai, goria rinai, para rokno chwng lama bu rok hinwi sao. Saraswati, Kali omorok ba bwswkang phaima se belai. Chini siri siti theke oro kuno Durga Puja omorok chwng khlaiya hai. Wansarokno bwkha tongthok rwna bagwi, আমরাও আছি আপনাদের সাথে, আপনারা ডাল খান, আমরাও খাবো। আপনারা যেহেতু শুয়োরের মাংস খাচ্ছেন, চাকি খাচ্ছেন, গদক খাচ্ছেন, আমরাও খাবো। Jehetu norok chini dhormo nobo norok respect rw, nong nobo chwng respect rw. Omo to ekta exchange se. Cultural exchange wngkha hai se. Nothing. Oro aswk osa mwtai wngo. Oro Christian khaini Tiprasa rok khe phaiya de ba? Oro phai ble charai rok hai se nainani phai bai. So this is a utsob. Abono twi dhormoni bedabed khainani kuno kok ya. Aro omo kuno din success wngya. Kebo hoito ba omo sawi agami parliament o prarthi wngna muchungna, kebo ba MLA ni montri wngna muchungna. Abo vested interest hai. Chini dopha, chwng jara oro Tiprasa tongnai rok, ekta manwi kaham khe swngkha, dophano bahai khe hamjak. Kintu lub tei kaisa je chini tongmani nok khungsan bagwi dol paltoknani, tarpore contractor kaisa mannani bagwi dol paltokna, Abo je dino Tiprasa rok teibo swrwngnai, je ang chaya khai chaywi tongnai, tobo lorai khainai, Tiprasa tei thansa wng thangnai. Dophano hamjaknai borok rok kuno dino amtwi rally o thangla. Adino poriskar wngnai sabo dophano torjak, sabo bui bai thwngjak. Bui bai thwngjaknai rokni rally o thangwi dopha je kwmanai, amtwi lokho lokho borok sinai bo achai khe. So ang borokno ang siya, ang sio, frankly speaking, sabo amtwi press meet khaikhe, kichu khaikhe, ang siya, ano link rwdi ang nainai. Tobe jeba jara khai tongnai rok, please, norokno ang sao, dophano amtwi khe oroi poroi ta phang. Ramda twlangwi border o thangwi bono guard rwwi Bangladesh ni hapnai rokno koyekjon tanwi phunukha hinwi sao. See, maybe someone will challenge. আমি কিন্তু বলছি না, আমি উস্কানি দিচ্ছি। বিএসএফ যখন পাচ্ছে না, এত জাতের প্রতি প্রেম, এসটিদের প্রতি প্রেম, তো এটা করে দেখাক না, আমি এই কথা বলছি। Thang khlai tong borok. Ang aphuru se hinnai, yes, o borok kubuino hano hamjago, ST rok, Tipra rok, komor mano borok kha dukho nangjago. অতি সাধারণ র‍্যালি ধর্মনো twi, Hindu ধর্ম করা কি আমাদের শেখাতে হবে? কিভাবে ভগবানকে প্রার্থনা করতে হবে, এটা আমাকে শেখাতে হবে? হ্যাঁ? আমরাও প্রার্থনা করি। কেউ আমাকে টাকা দিয়ে শেখাতে হবে কিভাবে প্রার্থনা করতে হবে? শেখাতে হবে না। Chwngno phwrwngna nanglak, ebong a borok proti ang kuno kok kwrwi, let them show. Jodi Tiprasa rok me rally o thangkha hwnkhe ST seat kominai, ADC swbaijaknai, Greater Tipraland bo tei maliya, raja bo mungsa bang khai manglak jodi Tiprasa rok oro dole dole thangmung. Tiprasa banchena hwnkhe amtwi rally theke biroto ma tongnai. Abo Maharaj tam kok sa abo ma kha. Norok Maharaj ni bo ekta boyan nana bai. Tangwi ang simi boyan nar ba, tangwi MLA omok somok ni na. You please ask Maharaja also. Bo teibo effective boyan rwnai. Karon je borok tini stand rwui andolon khlai tongo, Tiprasa rokno thansa platform o tukha. Bo ki omo rokno bahai wngjak, bono bo swngnai man norok hai. I am sure Maharaja bo omtwi rokno chajak lai. Bo bai ang kun kok sama bo kwrwi hai. I have not spoken on this issue, but I am sure mo thansa no swbai mano omtwi political ba NGO ba motha rok bisingtwi, juda juda motha rok bisingtwi je kok sarina nai tongo kebengnai rok. Omo Maharaja ni andolon no kintu disturb khlai mannai. Jotono no khulumkha, kha bai khuk bai no ang. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilainai. Rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormono twiwi hingnai borok tongo. O dormono twiwi hingnai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno no bui target khaiwi chini dormono no bui nosto khaiyani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nago, hwnkhe kung bara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Tiprasa o Christian minority ni kuno oro Bharat o Tripura ni kuno minors cabinet ni oro pass reject kwrwi kwrwi. Omorok je boroni tulai hai kanang nungya. Hachungo mwkhra mwkhra, rani juma no hugo mwkhra mwkhra paikha ma palai mti mai tongkha sai simaliya borno. Tamo wansugwi mai tongkha sabai je inspire khaijak ang sai maliya. Tripura o kono dino Christian minority ni kono seat reservation quota khe si kwrwi. Kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok mangsi kwbang nalai kogwi tonglaha. Chini mathai no borok se nalaiwi tonglaha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaiyani chini uddesyo wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa, jehetu nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thanglaha hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasidi. Norok kon din no nukha oro o aswk chakri tongma bo o tini sujra norok bigyapon nukha Christian minority rokni bagwi musuk one quota rok nukha. Phiya ba ST, SC, OBC hinwi tongla na. Oro minority hinwi se ang nukya. Nini asol dormo no nwng hajakliya hwnkhe chini asol dormo no chini asol tongmung chamung Kristi Sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng Kristi Sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthwng, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo, bono nirok nalai si. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaya, just kaisa omo si, kainwi subida ta nadi, kaisa no subida nadi. Tongtwi chatwi ase kase kubui, tamo chuwak kephe rok, ang sai sai kok sama hai sai tongma se, oro kichu susai boni bongni mo uansukmung rok kwrwi, ang sai rwkha tini. Omo twi borok ang bai debate khaitun, bono tang twi kok sanai. Noro ano phunugwi tei bo jaga Tripura o bo Christian minority, bo Christian rok double facility nakha phunugwi di. O hani bwsa odhikar bui bai sekjak, abono se uansukdi. Abono hai tei bai relief man, relief mana bagwi Tiprasa Christian wngmani daraino wngwi tongkha khe proman ridi. Je Tiprasa rok Christian wngwi se o Tripura hani omo hai kwmai tong. Jodi si nwng ST quota nanai hwnkhe janija Kristi Sanskriti ni niyom riti no twiwi tongbai. Tripura ho puila sari gwnai samtwi sab kani phi Christian rok si. Bo Jamatia ho dan satula, rignai chamwi thwi kan kha Jamatia ho to sari bulai kaijak tongkha bla. Tini Christian rok se jokhon puila se tini registration khlai ble. Kokborok bai bo Jamatia ho do boi sijak tong. Bo Khotriya somaj boi sijak tong. Kokborok bai sini puila se saba Bible Kokborok sabo swi 76 rok no sabo sikak. Ramesh Debbarma songrok, Jong Bahadur Debbarma song thiyako sini Jong Bahadur kwthang tongo takbo. Omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam sorok khaiwi paikha, Maharashtra sorok khaiwi paikha, Rajasthan sorok khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urangju aigino Parliament o o kokno tisakha, President no bo joma khai rwikha, o kokno twiwi memorandum rwikha, aphano kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no chwng hai hai tei waisa tisaplai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sammelan bo khainai, rally bo khainai. Kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai. Hwnkhe joto kuthuk khe thangwi chwng Bharat hakotorni naikolnai rokno bo chwng rowi nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni mathaino narwkani bagwi chini jonojatini somajni moral values, kristi sanskritino narwkani bagwi je koktwi samani bono implement khaidi. Chwng aswkno sakhlaiyani musugo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o kari lainai samung khaiwi rally kari twtwi somalochona khailai twtwi boni pore Delhi o bo thanglainai hi chwng jotono kha baksa khe yapri senai hi chwng chonglai laha. Hambai jotono no. Bai nini mung tei designation? Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Acha, belai khe hambai. Tamni hwnkhe amo to asol khe onek history kolok sana nango. Bharat wngkha democracy country number one. Ang hambai rwo puila swkang kok chengmani swkang. Tini o Kokpin tai Jorom News o je 25 tarik December o oro bo je Christian rokni birude borok je obono twiwi borok je arrange khlai tongmani, procession khlai tongmani, bongo abono ang kuno dino rights borokni movement khaina bagwi odhikar kwrwi ya, odhikar tongo. Democracy country o sajak tongo, jekunu borok peacefully without arms, silai patham kwrwi jekunu borok, borok association no khai mano, borok jekunu freedom of speech 19 article o sajak tongma ba sai mano, abo mungsa kok ya. Kintu borok tini je sanai rok aro o nukha, borok je sanai rok swkang sanai je ex MLA abo tabuk MLA ex tribal affairs minister, borok gwnang chini Rampada Jamatia ji. Borok wngkha kaisa dormo hwnwi, bo dormono borok tosai maya, Jamatia hodar hwnkhe Goria poja palaio, abo teisa borok Biswa Hindu Porishod ni ba Hindu dormoni Borokno abono twibo borok sangatik mane serious borok dormo khlai tongmani. Aw, jekono dormo Bharat borsho jehetu majority Hindu dormo, hai phano Songbidan khe Bharat wngkha secular country. Chwng jodi noro puila swkang preamble pori khe pori khna rwo nang tini khna tongro. Oro preamble English bai tongo. The people of India having solemnly resolved to constitute in India into a sovereign democratic republic and to secure to all its citizenship justice, social, economics, and political liberty, thoughts, expression, belief, faith, and worship, equality of status and opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring dignity of the individual and the unity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact, and give to ourselves this Constitution. Omo khai preamble Kokborok bai khe chwng abo Bangla bai khe mukhoborno ba kokma, Kokborok bai khe kokma ba kokphang. Oro chwng porinai khe saimano India kaisa oro secular country, secular republic, secular hinwi English kaisa secular mani kaisa tongo, hingkai secular country obo. Hingke ang tak sanai ma khe, tabuk je jabardast wng tongmani, Assam rogo ba tei kubuni state rogo omo hai wngya. Tripura o simi no kaisa betikrom nukha oro o, omo ni omo je kaisa wng tongma nukma khai, khoroksa ex minister, bo je Bikash Debbarma wngkha bo Christian. Hingke bono actually chabo tonna bagwi bono tribal affairs minister, guruttopurno minister khe sogogwi a borok kaisa a minister mana muchungjago, abo ang kaham khe no bini feeling, bini kotha bata o sango je asta bolo basani phuru ang nugwi tongo. Hingke borok, o borok wngkha kaisa narrowness minded. Bongni thani tabuk phano je atto jagrito wngkha, amo hai kwrwi. Borokni kisa misa chakri khai experience wngkha, tei dormo hwnwi khlaikha. Dormo no tho bujiya kho. Hindu dormo Sanatani ang borokno class khai mano. Ang tini oro jodi no class khaikha hwnkhe bongno 10 ghonta ang Hindu dormo twi class khai mano. Ang tamni khe ang Mahabharat porijak, ang Vedo pai porijak, Purana Sanatan pai porijak, Krishna Asukta hoite nini Krishna Parbon hoite amo khe joto Hindu pori phaijak. Ang kha ani babu cherai phangsini no achai ya sini no Mahadev puji mondir khlaijak. Ramayan Mahabharat joto no ang porijak. Hingke ang tini sai ma khe dormo tamni hin, religious tamni hin English bai, Bangla dormo. Hingke dharmik tamni hin ba dormo hoite dharmikota, dormo khlai khe dharmikota wngo. Dharmikota ni acharon tamo? Dharmikota acharon hingke bo kaisa borok kaham wngo. Bo sakno hamya tei buino hamjakna nangnai. Tei buini manwino khoti khaiyana nangnai. Hingke onek kisu tongo. Hingke tabo asole Bharat ni Songbidan oro ST ni, HC rokni, OBC rokni kok tangwi phaikha. Ang abono tini ma sanai. Chini borok sisika sisiya jara sikhito khai sibaikha. Kintu kwbangma siyakho. Dormo to abo eko phaikha, world o dormo kwbangma group tongo. Abo jodi sana khe ang aboswk sabai khe dormoni group ni bung paiglak. Hingkai bo dormo bwswk tong motamuti sat atta group kotor kotor simi ang percentage sai khna rwmano o tini. Hingke ang tak sanai ma khe Bharat Songbidan swijakmani swkang 1931 a somoyo British India ni jorao swijak tongo. Aphuru 322 ni within bracket 25 article o aphuru no je communication backward, lekha pora kwrwi, tei kunu phano wngkojaya, lengti kanwi tongnairok, orthat sikani alo phaiya hwnmani Bangla bai, swrwngmarok, rwngmarok kwrwi. Omo hai bagwino British India ni jorao no 1931 census bag o, or boyes khlaino o Scheduled Tribes ni provision sujona wngkha. Hingke abo Bharat ni Songbidan kwtal khe swijak phuru khai 342 article A, hingke abo songsor khlaijak kha ba 1 o, 342(1). 342(2) o hingkai abo khai Rashtrapati tak phano je kono group no ST rina bagwi Rashtrapati no power tongo. Tai chwngno bo kintu chwng Tripura Bharat o hammani pore chwngbo kintu A o bai chwng ST wngya. 342 ni A bai chwng Scheduled Tribe chwng manya. Chwng khai 342 ni 2, abo bai chwng Rashtrapati bai orthat enactment khlaijak ta a Tripura aborokno bo a group rokno bo sabo saboni ST slamma hinwi list khlai rohorkha hwnkhe oroni rajya sarkar ba oroni rajya sarkar o list rwma pore hwnkhe kendro sarkar Rashtrapati abono onumodon riwi hwnkhe abo hai khe ST swikriti rijak kha. Obo hwnkhe je constitutional fundamental orthat bini yaphang yarwngni kok. Hwnkhe tabuk ang sanaima khe, recently je tongo miyani kok ni swkang bo potro potre nukha je 25 tarik December borokni tentative date, borok movement khlai tongla. Jara Christian wngnairok ba Christian tongnairok borok uanajani kichu kwrwi. Hwnkhe borok saka double double facility nai tongo. Jodi no kuno Tripura hao omo hai double facility nai mankha hwnkhe tini je Milon Rani Jamatia, bukhuk Milon Rani Jamatia, nwng to Sanskrit ni kaisa phwrwngnai Tripura University wngkhna kha, kaham kok. Nini IMS porimani bai nini uansukma to ulta MA ni jagao AM sing thung nini abo ulta si. Karon nwng Tripura itihas bo saimaya, bupha ko chakri khai gana kaham wngjak khana nwng position. Ang nono just imagine khai mani ang nono sip siniya personally. Tobo nini nukha bumakhang nukha miya kaham khe swrai swrai nwng kok sana khnakha. Hwnkhe norok hwnkhe Tiprasa ni bisingo saimaya nwng bo school o Bonostoli da borok porikha wngkhna bo chwng aro Rajasthan. Rajasthan no je Bonostoli school o pori phaikha wngkhna. Garo to Hindu fundamental class wngo, ang bo saimano. Hwnkhe aro o Bikash ni, minister Bikash ni bini tam khlainai abo bukumui no khlaikha, bukumui no kwlangano. Je thwi thana ani bondhu je Rajnikanta Debbarma bwsajwk aro pori phaikha. Bo bo aro master degree khlai phaikha. Sinilaina somboto ang bini bumung rok maliya. Anyway, ang tak sanai ma khe, tabuk chini borok baksa sao chwng Sonaton Dharma, baksa sao chwng Hindu. Actually, Sonaton Dharma ni asol je kaida bongni je wngkha mani ang sekna Sonaton Dharma rokni borokni je Sonaton Dharma, Sonaton Dharma aswk principle ba borokni aswk raida kaida borok saya man. Ang kha khao sai manglak. Khanai dosa principles of the Sonaton Dharma khnadi norok. Norok to bai sikang kai sadi. Puila swgo honest. Honest tamni hin sotota Bangla bai. Refraining from injuring living being ba jiber hotta na kora Bangla khai. Mane jekono kwthang manwi thampui yongkha kenjua murano porjonto thangri manya, mane bwthar manya tako. Obo hwnkhe wngkorokni asol je wngkorokni tamani Sonaton Dharma rokni asol daidi khnadi. Borok kono kwthang manwi othai thampuino bwthar maya, chibuk sindai bwthar maya, abono refraining from injuring living being, orthat kono jib gwnangno ruwa hoite, thampui hoite, yongkha hoite, mungsa phano bo bwthar maya, aborok Sonaton ni abo 10ta principle khadi. Abo purity, purity ma khe ekbare bisuddhota borok nara tei kono sitra antra chai maliya, borok bwrwi bwkha maliya, kono amai khe borok ma tongnai. Goodwill hwnkhe subesha, mane buino sob kaham. Goodwill gwnang hinse ba goodwill hwnmani. Goodwill ka subesha, subo icha buini bagwi kaham uansuknai. Ka mercy ka doya khairokma gwnang. Patience ka dojjo gwnang. Forbearance, sohonshilota. Self restraint, atmo songjom. Hingke generosity, uddarota ba belai uansukma kotor. Hingke asceticism, toposi ba topoisa khlainai borok khai, borokni se aswk Sanatan dhormo rokni omo khe principle ba niti. Hwnkhe ang tak sanai ma tamo? Hwnkhe tabuk chini borok Sanatan da na Hindu? Baksa sao Sanatan. Phiyaba ang nukha Chhattisgarh rok, Jharkhand rok borok le aram tribal rok le chwng Hindu ya hwnwi. Chwng Sanatan ya, chwng wngkha ya, chini tribal ni kaisa animism. Animism tamo? Animism kare chwng o je nukjai Ishwar no kaisa se o jemon agi chini borok hangnai dungnai hwnwi rathar mani animism hwn abono. O animism o se chini borok tong agi. Nai tabuk India ni kwbangma tribal rokno Delhi rogo last year rogo se movement kha, kotorma movement kha. Ang si khobor jak tongma ang thang maliya. Rang puisa ni mane ar plane bara rok ni kong aphuru belai dam tongwi. A somoi borok tam saka, chwng Hindu buya, chwng Sanatan ya, chini kaisa chwng gotung. Chwng alada, tribal ni kaisa dhormo alada, chwng animism wngkani swikriti marnai borok aptike andolon khaimani abo tani kok ya bwle. Tini o je bwskango miya mangni phainai rok, o je Santi tamo Chakma Babu. Chakma Babu khai to tabuk saka Tiprasa rok tabuk bono chwng to tonok loriya kho. Tribal hwnkhe jotono Bhumi Putro, tribal hwnkhe jotono wngwi tongmani rok ba. Chwng saimano Tripura o ani assessment o norok thangnai di Dolai rogo. Bangladesh, Mizoram ni, Assam ni, Arunachal Pradesh ni bwswk Chakma Tripura phaikha. Chini Tiprasa tabuk kha siya kho. Dolai district thangnai di yang sumung korok jotono chini borok rok Riyang rokni Tripura rokni. Tini tei kongthai bara rokni jaga no Chakma rok wanjwi be miliwi nai sika. Hwnkhe Chakma maximum ta Bangladeshi ni, Bangladeshi Shanti Bahini hinwi ta India government no bongno directly indirectly borok chubawi Tripura o borok tongo. Chwngbo kaham khe saimano. Borok tabuk Bangladesh government ni against o choba khai tongo. Chakma rok chwngno saimano, tongo, buito saimano. Aborok borok bothop bai tongkha Tripura kha. Basically West Tripura wngthun, Dolai district wngthun, ba wngkorogo belai kheno yang Gondasora, abo to Gomoti district, Roisabari rok, kwbangma aron Tripura rok, Riyang rok, borok se tamo oro ma thangsu, Bangladesh ni Chakma rok phaiwi. Jai hok, tini o Chakma je borok mai khe phaiwi tongma to o je Milon Rani Jamatia jwkma to bo siya. Bo itihas hai manya Tripura bo. Pori phaikha, chakri mankha, rang kwbang mano, tabuk tam khulnai khe kaisa group no simi no, mane Tripura o je Christian ma bini kok tab saka bo, borok jokhon chini dopha bai kagwi thang, bahai khe dopha kak thangkha. Prithibini itihaso Rashtra Sanghoni aino religious freedom, marriage freedom no bo saida man. Religious freedom and marriage freedom. Kaijak mantwi kuno dino nwng mwtwi phano jati mwtwi jara kaijak man kuno international law khai maya. Religion o bo kuno freedom khai maya. Tini thing no Bangla eka Pakistan, Pakistan kaisa tabuk chwng sai mano Muslim Islam country. Kintu bong aro thangna Sikh bo tongo, Hindu bo tongo. Animism bo tongo, kintu aro Christian bo tongo, Christian bo 2% moto tongo aro Pakistan o, no nai nai di. Hinkhe borok aro omo hai kuno reservation system kwrwi. World o ST, SC, OBC ni kuno reservation system kwrwi. Khwnai na di, Bangladesh o kwrwi. Hinkhe India le tangwi ma khlai kha, tangwi o ain ma swijak kha. Hinkhe Bangladesh ni joto hai dhormo bo sreni bibajon wngkha Hindu dhormo. Bai khe obo sreni bibajon saka ba, hwnkhe borokni norok sai mano. Borokni kaisa Ved hwnwi kaisa botok, Ved o, Ved o hwnwi. Ved char prokar tongo. Obo jodi saka hwnkhe norok hwno system no dhormo, shastra divides society into, society o divide khai dari. Four into four divides into four. Char prokar bak khlaikha. Tamo hwnkhe Brahmins. Brahmin tabuk bwswk tong? 12.5% monto India o tongo. Entire population ni. Brahmon ni samung tamo? Bongni samung kai Brahmon phwrwngnani, ochai wngnani o duita kam. Hwnkhe borok khai o thangwi borokno kok khlaio chwng sai mano. Tripura o Brahmin wngwi chini Tiprasa rok, raja rok Brahmon wngwi, Hindu wngwi bwswk khe durun durun jaga tini Udaipur rok yang rok tabuk kwbangma age yang Brahmon rok jojik wngkha kha anthani boi tongo. Milon Rani Jamatia je nangkhani boi kha twlang thapai ton ang phunuk rohor bwswk durun. Abono hwnkha khe Morunuttor Bangla bai khai. Thwikha hwnkhe raja rok kaisa kaisa 16 durun kaisa rajporibar borok thwikha khe jaga rima rok phaidi ano twlang thapai ton. Dhormo name soson. O Tripura o kami kami chwng chwrai phuru yakung sui ma nwngo Brahmon ni. Yakung sui bata sa riwi tulsi riwi twi ma nwngo. Brahmon Association thango West Bengal naidi. West Bengal bo Brahmon birodhi songram choli tongo doli dok. Nokol Molik songram ang bai telephone number porjonto jogajog khai tongo Tripura phaina bagwi borok. Dolit rok. Chai topsili jati rok. Bonchona khlaijago. Onek itihas chwng purina nango, sina nango. Hingke ang tak sanai ma khe charta sreni tongo oro. Brahmon khe jotono kuchugo. Khotriyo hwnkhe tamo ruler ba administrator. Hingke chwng chini Tiprasa rok sajak chwng khe Khotriyo rajbongso. Khotriyo hwnkhe bai khe nwng ST sijak sokha. Aswk khe complicated. Nijini obosthan Bangla bai hino, nijini status no porjonto, position no porjonto, tabukbo Tiprasa rok romwi maya kho. Who am I? From where we came? What is our descendant, forefather, chini ancestral, chini history life bo tam tong, tabuk life bo tam tong, Rajmala tam tong. Hingke tabuk phaidi, tritiyo khe Boisyo, Boisyo ni samung tamo khe, borok khe artisan, merchants, business khainai toko, tradesmen, farmers, kheto gwnang no homong nang khe abo hai khe Boisyo rok bono bagwi rijak sokha. Tai khe tong Sudro khe bo servant, boni khe kothai khe servant. Sudro rok khe tamo, boni khe laboring, that is servant. Chakor khe tongni. Abo hai khe dirgho bosor prai 2300 bosor porjonto motamuti omo hai khe phaimani yagulono tini Hindu dhormo proborton wngwi je kaisa borok hwnwi-no o borno system chalongwi-no Bharat Songbidan siphuru sikito buddhijibi rok Ingres ni amal ni hoteno uansukha o India o tamo rok kusongchar tongmale oro sikito osikito kotokla sreni bibhag tongo oborno jodi no omo hai khaikha hwnkhe oro India ni je borok rok equal mane equal development wng manglak aboni bagwino omo hai khe borok bakha. Hwnkhe tabuk tei kaisa tongo aboni bisingo se a chaitani bisingo tei Sudroni bisingo tei khe tongo Dalit hinwi, Dalit ba untouchable, English khe untouchable, orthat bongni bwsak phano nangwi manya, bongni nogo habwi manya, barna se ma tongnai. Osprishota Bangla hin abo ma pore deba. Untouchable hinwi kaisa section tongo. Aborok khe sabo o muchi metor dum borok kwthwi sonairok, aborok khe untouchable. Amo hai khe swnai bibak khaijakmano, abono bahai khe development tongmani, bahai khe chwng o India nation wngnai. Kaisa nation wngnai India kaisa country. 193ta United Nation ni swikriti rashtra tongo, abo se India bo kaisa. Hwnkhe jodi no omo hai kaisa rashtra ni bo member kha khe, bo omo hai jotto kisu kaham haiya, jotto human right violation khaiwi bo rashtra ma chaloknai. Abo khai Rashtra Songho ni ain je United Nation ni declaration khai 111ta je boroni je article tongmani, aborok jodi pori khe sai mano. Hwnkhe ang tak sanai ma khe, tini je chwng o Tripura ni je o borok rok, je khoroksa retire, tabuk MLA, boni thani to ang nukha, bo bang agi rok bo Assam rogo prai thangphuru bayango Assamese rok bai kwbangma jaga bini thangwi Biswa Hindu Porishod. Ang tini bo first and last bono tei sana naio. Khwnadi. Tiprasa rok tini Christian wngmani pesone nini tamo protibondhokota wngkha ba tamo loss wngkha, o Tripura, Tiprasano tamo khoti wngkha, abono kaisa nwng hopung so uansuknai gresdi. Je borom gwnang ex minister bini bwsla Saint Paul pori thango, tabuk engineer. Bo school pori. Tini borok sao ano saka boni jiba tongo saka. Roman script wngkha bo foreign language. Sanskrit wngkha o Tripura ni language, bini kok bo tako local language. Baba re, nwng jodi no aswk language kok sakai nini je tabuk Goria Academy no tangwi nwng CBSE board bai aro English je porikha ri pori toni. Nwng abono Sanskrit bai khai khibai siri. Khai khibai siri, bang English ta narwk sidi. Tini tangwi hwnkhe Hindustan khaina hwnwi yang bwla tabuk je school kwtal kwtal khulok tongkha bumung rikha tamo borok. O school ni bumung tamo Vidya Jyoti. Vidya Jyoti joto English medium khaikha. Kaham kok. Hwnkhe tamni bagwi tini Sanskrit aswkno belung tongkha, khe tamni Vidya Jyoti bai education tukha India central government. O Tripura ni kungthai bara rok hai wasok bahanai bwkha bahai tak phano College o lekha pora pori bo haba poriwi professor wngkha, advocate wngkha, doctor wngkha, engineer wngkha, officer wngkha hinwi abswkhe emon ekta osobbota, osalinota tako. Abo kuno borok thani choritro, nijiswni ni jatiyotani kuno choritro boni nature achar kwrwi thago, buini kok bai se influence wngo. Tini oro o Tripura o bo proman khe phai tongo ang saka. Jodi no kwnwi Christian Tiprasa upojati minority hinwi bo double tongwi nai tongma tongma proman khe mankha kai ang bono 1 lakh, 1 lakh puruskar hwn tubui phaidi. Omo hai kuno ghotona kwrwi. Tripura o chakri bak phuru CPM ni amal phang ton, jesa ni amal phang ton. ST hinwi se nai oro dhormo no nai sikya. Sudu ST, HC, OBC, minority se naisik ble. Aborokno khe tangwi nukliya ba borok. Mo tamo nugwi tongkha, mo tamo bagwi sai tongkha, ang buji maliya. Norok sadhinato tongo, ang nono oppose khai maya. Phiyaba nini benefit dang no wngya. Nini kheto kaham bo nwng alu kaikhe benefit dang na, na nini aro dal kakhe benefit na tabuk nwng se kaham haya, nwng sigi to buddhijibi ta nomba. Jara agriculturist, orthat kaham krishok rok ba achwai chanai rok borok bo kheto o bo manwi thai khe ham, borok abo hai naio. Nwng bo hani o dophani bagwi bobo kaham abo se uansukgradi. Nini omo da tabuk o bukung bara 4.35% Tripura o Christian tongo tabuk. Catholic joto denomination twi 4.35%. Hingkai nwng aro o tabuk borokno ST hoite batil khai ma hingkai. Nini Milan Hare Jamatia ni bagwi nini bwsa bwtwi ni bagwi khub kota kaham open thanai bwla aswk se ble. Phiyaba nwng uansuk, nwng aphuru jodi no phaikhe nini yang percentage komwi phainai, nini assembly seat komwi phainai. Nwng je Bangladesh ni borok tabuk illegal ang sabrup rup sai tongo, nwng ang bai phai challenge khai phaidi. Bo TV kotor o Wansan TV o ang bai debate khai phaidi nwng. University, Central University ni professor phaidi ang bai. Himmo tong ang kai. Nono ang sao. Tabe nono ang belai kuchuk tisama kwlaikha. Ang nono omo hai khe samani nono kuchuk tisama kwlaio. Nwng teibo tola level ni borok si. Nini profession hoito nwng fit phano, nwng somaj ni bagwi nwng tabuk fit ya. Norok omo hai khe borok no lama korwi tongo si. Nwng khaidi nini abo hai. Nini je bongkok andolon khlaidi. Nini omo hai khe je sai tongma rok. Je ST oro borok double facility nao. Borok jokhon chini dhormo se tongliya hwnkhe, dhormo wngkha bektigoto bepar. Nwng aswk nini Bharat ni songbidhano tam saka, phari nokno pori khna rwno. Article, Bharat ni songbidhan article pori naidi. Nang nungya soi chuak kepek hai, gaja kepek hai, drug kepek sajak kok sama wnglak. Article 25 pori di, bar part 3 article 25, 26, 27, 28 pori di. Bukhuk nwng tini khwnano nwng library thangwi The Constitution of India ta pori di. Nwng o Bangladesh ni chakma phainai rok bai, teisa nwng o chakmani Indian bai. Omono to chwng sai mano, Tripura sason khainai CPM phanthung, Congress phanthung, Bangladesh ni phai tongnai rok, borok tabuk illegal citizen ar another article part 2 article 5 to 11. Pori nai di nwng. Asol jaga o thangya oi. Ang tabuk nokno proshno khaima muchungo. Tini chini je borom gwnang Rampodo no bongthun social media twi norok bukhuk bai sai wngya. Norok je side uansukha chwng Bharat borsho o tei BJP kutuk lakha. 24 no tei BJP bo phaiya central o ang seru. Ang BJP against samaya. 24 bo phaiya Tripura bo norok BJP sorkar tabuk khe kwrwi. Sudu matro Pradyut ni thutung thatang ni karone se Pradyut jodio no Congress CPM khe bwswk hwnkhe 48 ta seat phaiya, 48 ta. 60 ta o norok Pradyut ni o thik political bini politician se wngkha kwrwi wngwi talent kwrwi wngwi bini group rok ni aro borok rok ni sothik disa kwrwi wngwi borok tini ekok babi bwchawi bong bwcha rwui norok abo hai wngwi se norok tini oro o kono rokom khomota phai tong. Tamni bagwi no obo gurutto nokni bagwi tabuk khlai di. Khlai di gonotontro. Ang sanai ma khe uansuk di. O Tripura ha o Bangladesh nwng sida si, je Milon Rani Jamatia nwng sida si, je Tripura ha o Bharat o hama pore je obo boi rok nwng po porikha, anthan tlang pori phaidi. Tongkha hwnkhe. Yakha Tripura University Library ma ma thang pori di. Iko nono boi phunuka. Bo bosoro bwswk refugee phaikha, bwtwi phaikha, refugee phaikha Tripura ha o borok without parliament amendment sara o hano rule khai tongo songkha bangwi 71 jora. Aborok sida si. Abono se norok serious wngkha di. Abo man pore norok jokhon mukhyamantri gori thangphuru, norok jokhon borok Hindu jara hin tongnai rok, Tiprasa Hindu nai rok jokhon o Tripura ni sason khomota yago phaiphuru, aphuru khe norok omo hai khe Christian no norok obo khlai di, nangkhe Tripura hani joto Christian no bwthar khiri, osubida kwrwi. Ano bwthar bai khe swkang. Ano swkang bwthar phaikha de ang Harijan Debbarma, how I become Christian, nwng ang bai khna phaikha de. Ano kebo Christian khaimaya, ang Christian wngkha ang bo Malesh dhormo tongo. Phiyaba ang dorson manai se Christian wngo. Christian phaisri nwng tabuk saka, ang o dhormo bolai kok samaya. Prithibi o sabo tabuk rastro world o sason khai tongkha saiman Christian country si. United Nation ni Security Council ni five permanent member ni bisingo China bade joto Christian country, France bo Christian country, Russia bo Christian country, American Christian country, Britain Christian country. Tabuk bo Narendra Modi thang khe hai koi ma tongwi bole India ni saka bang kok samaya. Omo hai bo tabuk Modi tamo bo thangwi bo sajak phaiya de ba? Even Manipur o Kuki Christian rokno ottachar khaimani jokhon Joe Biden e sajak kha, nono chuba nangno hin sajak se nangya hinwi ulo khe ma sakna bwle, bondo ma khlai kana bwle, aro atrocities khaima rok. Ta uansukdi je norok sai tongkha ST batil ma khaina hama khaina, norok bo songbidhan ko omo ST chwng na maiya. ST nwng Milan Rani Jamatia identify khai maya, nwng bohiskar khaibo maya. Ebong ang saka BJP sorkar tei bisi kwrwi kha, April May jokhon election gana norok saka BJP tei phailiya. Central phailiya, nongni Assam bo, nongni abo tamo nangkha, asai asai din chole jai norok khaibo maya, Hindustan bo khai maya India no. Gantini o kokno tamo ma sangkai, ei je Santi Bikash Chakma song borok le Bangla hani phainai borok ni modot khainai rok se. Abo ang le swrai sao, Chakma no ang sob somoi no correction no narwgo, Chakma tabo 80% Chakma no Bangladesh ni se Tripura phaijak, mane sulu Bangladesh ni simi ya, Arunachal ni, borok ni korok ni joto phai tongno borok phaiya omo hai khe Tripura o bo dokhol khai tongkha. Bo abo chini ST ni bagwi khotikor, aborok se uansukna nangnai. Hingkai chwng abono nangkha khai chwng 1980 ni voter list ni twi khe chwng check khlai kha bono rom mano. Karon borok 86 se phai ble. 86 takhum wngkha je borok 56,000 je borok sorano se phai borok maximum aphuru yango kaijagwi borjagwi bibhinno bhabe tongkha, jaga jomi pai tongkha. Hwnkha Tripura jehetu agi Chakma tongba. Hwnkha borokni abo hai khe surse jotono ta Tripura o kwbangma tini thangnai di norok Dolai ni wngkha rogo, Sailengta rogo. Ekdom tei kubuni Reang, tei kubuni tribal romdi Garo phano wngkha ba tei kubuni joto jaga jomi rokno borom dike dokhol khai sibaikha. Hwnkhe bongni prosason borok, borok phai, Arunachal ni borok phaio, Assam ni bo phaio. Hwnkhe amtwi khe phai Tripura khai, oro borok phai kha. Aboni bagwi nainai di, tabuk Tripura o je Bangladeshi, Bangladeshi bai bai. Ang sana kunu kiriya. Kubui no sai thanai. O Tiprasa rok jodi no kubui o thang thang bwswk kubui no bujina nangnai. Ha, aboni bisingo kubui bai jodi no chwka chwka paijagwi thang kha khe, sadon nong kok bumung khaina muchungwi pailangnai. Ang le tini so. Ri rw de ano. ST ang khana no sok, sakmari songma sok mano. Dora kre ST. ST hwnkhe bala mano sab sab ba bara de man sabo sai tong. Tabo ST sarba bukung barok kwbangma national logo international logo chakri khai tongya de ba. Ha? O ST ni tongwi se tebo chini borok rok poriya khai siyang tong ba. Joto se ST bilupti khai khe sanang ang khai. Tangwi Christian simi. Sara Bharat borso ni ST, SC joto reservation. Abo se bilupti khaina BJP ni plan wng tongo. Oborok sai se maya sole wng omoro oi je Milan Rani song o je tabuk obo jo songothon khe tamo hai Tripura dhormiyo Adibasi dhormiyo songskri jonojati Christian sai tongnai rok. Borok ta bo sakai sakti kua bisingo se borok yongla tekni tebai tongkho. Borok tamo BPL, APL tangwi chaklai khe o. Borok sate khe Brahmin bo bikhari tong ble, borok sable. Ang to borokni basano ang khanai paijak ble. Delhi rogo thang phuru sable. A Brahmin bi ba bi, wngkha bikha biksa mangke kha raha ho to. Adibasi to ese ma, wngkha ese hua. Amo Supreme Court o borok logo khaiya de ba. Creamy layer ST hinwi porjonto ST batil khaina ya de ba. Tripura o khai Dalong no ST batil khaina ya de ba. Baba, nwng se aro kaham tini sak sak, ang le Christian ebang Hindu. Je Hindu ni adorsho bai tini Hindu no mwthangkha, Bangladeshi Hindu no mwthangwi o Tripura Bhumi Putra Hindu, nong Mila Rani bo bhasang Hindu, norok chini borok Mwanasi Rampodo Babu song Hindu, norok je Hindu rokni odhikar Tripura ha tini dokhol khe tongma kheno rabo no wasong suma khathai ku. Abo khe nong bokhorok phaiglak. Norok montri, MLA chawi kono rokom professor, lecturer, advocate wngwi kono rokom oro bwswk dui no tiki nai so tiki glak. Omo hai khe no o kaisa kereng kothoma hai musuk sata tongmani masa masa no ara phunuk phunuk khe yak bai tlang tlang chawi romwi tlangwi khlaima hai sikok khok tlangma hai paite paite painai. Obo system khlaima se. Ang tar mane na ang Christian kaisa ma. Ang how become ang Christian jodi phaikhe phaidi, ano ang sai khna joto gotna. Ang le Christian Bible hwnkhe ang gana thangya, kintu ano ke kono pastor prochar sara Tripura ang tini sao, elam khlaio. Kebo ang prochar khlai Christian no. Ang Mahadev locket kan tongma se, Kali puji tongma se, Kali pun tan tongma se, Shani Thakur pun tan tongma se, maso pun jora pondo tan tongo ang. Kali pun tan tongma se. Tripureshwari mondir thangjak, Udaipur, 1990 rang thangjak, mela rogo. Sanyasi rokno ang aphuru busai khaina bagwi. Ang onek dhormo shastro Hindu pori phai cherai pangchani babu to, tabuk bo thwimani swkang, First Tripura Rifle ni bo, Burma desh thang phainai, choba khlai phainai. Bo 1926 o first wngphuru bo, bo aphuru sipai hamani dui beli je ting langkha bo. Olo kha sese mejo Bharat bo hama pore khai je raja rok, wanjwi rok mamang no borok no raja ni je swinai khainai rok ba joto pas battalion tongmani. Kono article o 1 number noita article o ranthan swijak tongo o boi hai o. Joto aro kono dino o force rokni bagwi kaham swijak liya. Kwrwi. Phiya ba jora prosasonik tongnai rok khai jotono bongni pension manjak rok porjonto regular continue wngjanai, bongni joto facility manai, gratuity manai, tai jara chakri gwnang, boyos longkho borok service continue wngnai, joto swi kaham kaham khe borok mai khe na bai kha. Even norok thangnaini je Bangla hani phai borok bothop kwrwi certificate nangliya aphuru, buko bo ang MA pass wngkha se MA pass chakri borok nawi tongphaikha. Bwtwi khe nakha abo norok saimiya abo usang cherai rok, usang borok rok thutung thatang gaja nwngjak hai kunu itihas siya, boi poriya, kaham sari study khaiya. Ha, nijini degree pori phaikha wngma bai kichu na kwrwi. Ang tini sai tongo, Tiprasa rok mo milon rwnai se saya. I am talking, I am, norok 25 tarik December Christmas. Christmas worldwide pajibana Jisu Christ achaimani kono exact date a somoyo kebo sai klangjak kwrwi. Kokha expected phare chwng mo khlai hinwi khlaijakma se. Kisu ya. Tripura ni Christian jotono rwkhlai rohorwi norok bukung bara rok. Tini jotono oro chini ha norok Bidhan Sabha seat 60 ta o 52 ta ba 50 ta nawi oroni jonojati tabuk chini Rampada Babu so mukhyamantri chalaiwi jodi no sason thana akai ang ready tongo. Ang ready tongo Christian country ano ri rohordi Canada thang tongano. Borok migration tlang bwle so poribar thangano. Phiya ba thana bagwi nwng bebasa khai rwno. Khoti puron rohordi. Ani assets ni asset nwng khlai rang ri rohordi. Ang Canada thangwi tongo tei failure tam tongba. Nwng bai buma khang nugwi oro ang wai tam tongma, nwng ang takhuk sana hamjak mali hwnkhe. Phiya ba Sanatan Dharma ni ritual riti nong 10 ta principle norok porijak, porijak, porijak mai wansukya. Chwng tabuk sabno nasinang, o hani bwsarok kungthai bara saka, o bukhuk biyahi. Kungthai bara manang jotono kungthai bara hinya. Chwng chini o bukung bara chini je, o hani bwsa Tiprasa rok, chini problem, main problem tamba. Phata hani borok kiri korong khar phaikha, 1971 jora, borok 62.33% oro Bidhan Sabha nakha. Hingkhe borok chwngno thokya document no sokhi bai khe rajinama ni census noksa khlai bai kha, 1941 o chini borok tongma se norok census, government census pore nai di. 1951 khai tei 18,000 bukung bara komiri phunukha, 1951 khai 18,000 kwrwi. Mane 1941 18,000 kwma kha bo tamo sari thwikha tako. Hingkhe a 1941 ni census pore hai tei 1951 census jora Tiprasa rok or Tripura o ma sabang kabo kaijak le thuk thulai liya bwsa masa mal liya liya tako. Amai khe khna khna bwle khlai khna bwle. Aboro bokhorok rok research khai tongba. Chwng khe day night research khai tongo. Abo phaidi nwng jeswk boro professor kwrwng. Bo professor Tripura ni Tiprasa kwrwng phaidi. Bo advocate lawyer kwrwng phaidi. Ang ready tongo. Bo montri kwrwng, bo sikito, susikito, buddhi phaidi, bo IAS retire phaidi, bo IPS retire phaidi, bo kwrwng phaidi ang sao. Ain tei buddhi obo law bai phaidi. Nini abo nang nungya kok hai, buini kok bai patla satla kok aswk kok bai. Tini muting muting kha phone. Ai phone. Abo bai kwrwi. Correct man di. Do not become yes man, but do you become correct man. Nini main problem tamo? O hani bwsa odhikar bui bai sakjak, aboni se wansukdi. Abono hai te bai relief man. Relief man abo khe Tiprasa Christian wngmani daraino wngwi tongkha khe proman ridi. Je Tiprasa rok Christian wngwi se o Tripura hani omo hai kwmai thung. Ken Tripura ho puila salary gwnang chamtwi sab kanwi phi Christian rok se. Bo Jamatia hodan satula. Rignai chamtwi kan kha Jamatia hoda to sari bulai kaijak tongkha bla. Tini Christian rok se jokhon pai puila se tini registration khlai bwle. Kokborok bai bo Jamatia hoda boi sijak tong. Bo Khotriya somaj bo sijak tong. Kokborok bai sinai puila se saba Bible Kokborok sabo swi 76 rok no sabo sika. Ramesh Debbarma song rok, Jong Bahadur Debbarma song thiyako simi ni Jong Bahadur kwthang tongo tak bo. Roman script bai tini Kokborok bai puila se sabo teisa Kokborok registration khlaika. Tini ang bolai saimaya. Ang kebo Christian ni saya ang kebo no. Tangdi bo saya wngya se. Engke kasara bok sao Christian jurmulok dhormantokoron so wansa rok khai potrika o jurmulok dhormantokoron. Bo borok jur khai khlai kha, gusna khai di. Jara jur khai khlaijak pastor ni bumung sai di, bo ire sai di, pastor ni jelo dari. Bishop no jelo dari, father no jelo dari. Kebo jur jobos khai jodi no Christian samjakma tongo, lub lausa rang rwi khlaijakma tongo kai. Abo hai khe bongni bumung rwi thana FIR khlaiwi bongno, bongni right tong ble, amo hai khe khlai maya ble, lub phunugwi, hwnkhe tabuk sai to bo pastor, khe bo pastor jelo ma thanai. Sabo jur khlai Tripura o bo Christian, ko jur purbok dhormantikoron khlaijak kha, proman khai di. Dhormo ni bepar, tabuk khai dhormo juddo se khlai ta khai sak bai sak. Yang asol main problem bo khai ta sangliya, nang nungya sak bai sak. Jesa bai jesa se sak bai sak simi no torko bitorko khlainani o Tiprasa rokni omo hai murkho jati, omo hai obhisapgrosto jati tei ang prithibi o kwrwi ang research khe naikha. Ekmatro Tripura ni Tiprasa rok hai murkho jati, jotto borok degree si tabuk jesa satyo borok no murkho jati sino. Ekdom jito murkho jati, ang nijino sao no masu murkho jati o Tiprasa rok. Nijini hao nijini kok bai kok kothoma sarakliya, nijini kok no kubui no sarakliya gwja. Ha, kisa misa chakri manai. Abo nwng tini ST, SC reservation quota kwrwi hinkhe nwng tini maya. Tini maya nwng kwmai thangmo Tripura hao, prithibi jogoto. Ha, dhormo khaina khaina di. Dhormo hwnkhe kaisa reality tongo, real tongo, creator God tongo. Tongkha khe borok nwng jesa phano jesa wng tongni, nini abo bichar phai sokpainai no. Ang kha khaio. Tabuk omo hai khe dhormo, jan jan dhormo tei suri tongmani peaceful tonglai mano. Unpeace tongnai rok bongni bo obhisap phainai bong nukhungo bong bong jhor phaikha. Ang sao phaikha saka, phaikha coming, ang abo bongno obhisap riya. Tamni hwnkhe dhormo hwnkhe borok peace, ang sai kwthai se purity, ha, forbearance, tai love, hamjakma rok se tongna nang ble. Hwnkhe nini ma ba oro Tripura o Christian rok borok problem khai tongkha, samung khaikha. Sab Hindu no thangwi gudogwi tongkha. Ha? Sab gudogwi tongkha. Jan jan dhormo twi le jan jan wngwi tong ble. Hwnkhe tabuk chini bukhuk, uff, bo kaisa kubui professor wngkha ba Tripura University chakri khaiyani. Bono jotoi bo khaito thagwi tongkhana, ang bo kaisa Tripura ni bisingo sikito thakjak hinwi. Nini o sikito wngmani no degree se sikito wngmani, kintu nwng world international ni uansukmung concept o khe nwng tak banthani khe minor siko nwng tabuk dut sisai tongkho, nwng tak phano mai kwrak chaya kho. Phaidi nwng nangkha ang bai bo toithono twi topic no twi nwng ang bai debate khainai bo phainani. Norok khai thani, ang nono Congress o wngkhaio. Jodi nangkha nong aro bason ri nangkha ang phaino. Kaham khe nong dhormo no twi ang boktita pheno aro Christian twi riglak. Ekdom nong Hindu dhormo ni buphuru phaikha bo bwsa hajar Christian bo wngkha, bwtwi wngkha, Sanatan dhormo yaphang busuk joto. Bahai khe Ramayan wngkha, Treta jug busugo tamo khlai khe joto nongno toitho tugo ang nongno 1 ghonta baksa baksa khe pheno. Aboni bagwi dhormo no twiwi chwng obo tangdi. Tini Kerala o khai 24% Christian kwrwikha. Bongoro omo hai dangmai tong. Ha? Bo Kerala ni peace, peace, bongoro peace state ble India o. Silai si tina nangya bongoro. Tabuk chini o Tripura o TSR rok silai twlai ma CRPF se to nai Kerala thangwi di, swrwngwi di. 24% Christian tong ble. Mizoram, Mizoram tini sikito wngkha. Ha? 91% something borok Christian kok sikito wngjak. 91.8% sikito wngjak. India ni second. Hwnkhe nwng Tripura ni khe bo bai sikito. Nijini hao phatang borok ruk khaitma abono khale bwkhao phailiya. O abo phatang borok phainai rok bai inspire khaijak, buddhi jakha, rang kisa buja kha, kaino mwsalai tongjak kha. Ang kha khao. Chini borok rok swrwng khe swrwng tono ani satai ang sai tonai. Phiya ba uansukdi Harijan Debbarma keboni guli, keboni kiriya, ang kirio kaisa creator God. Tini saibo tong ang, kubuino sai tonai, joto din kwthang tongsak, thwina bagwi ang uanaya, thwinani jora phaikha ang kai, muktwi thani ba thwinai, imang korokpha ma thwinai, accident ma thwinai, phiya ba jodi no kubui lama tei kubui kaham uansukma tongkha ang kai, nwng Jisu pa no khwio chagwi nai di, guli chagwi nai di, montro chagwi nai di, jesa pha khlai nai di, bwkhnai tei sabalo ri manglak. Ang sotto o tongo, ang Tiprasani kubui recover relief ni bagwi ang sai tongo. Ang kono nini Hindu khainani bagwi birodhi bang saya, Christian khainani birodhi bang saya ang, Sikh khainani birodhi bang saya ang, nini tini Buddhist ni birodhi bang saya. Ang tini saitoma chakma sama 80% borok ang phai hwnmani abo kubui. Abono deny khai maya. Abo 81 ni census hoite rutugo tiklai khainai di. Manthak mai joto source. Ang bagwi o jaga o ang tei kok bol sanai ya kha takhuk bukhurok. Tiprasa. Ha? Tiprasa thansa tong gathon. Abo sang naio. Tiprasa thansa tong gathon. Hwnkhe tini Tripura o wansok Christian ba bwswk tong. Minority ni chakri manai borok tong. Tiprasa o Christian minority ni kuno Oro Bharat o Tripura ni kuno minors cabinet ni oro pass rijak se kwrwi. Omorok je boroni tulai hai kwnang nungya. Hachungo mwkhra, mwkhra, rani juma no hugo mwkhra, mwkhra paikha, ma palai mti ma topha sai simaliya borokno. Tamo wansugwi nunglai to sabai je inspire khaijak ang sai maliya. Tripura o kono dino Christian minority ni kono seat reservation quota khe se kwrwi. Norok kono dino nukha oro o aswk chakri tlama bo o tini sujra norok bigyapon nukha Christian minority rokni bagwi mwswk one quota rok nukha. Phiya ba ST, SC, OBC hinwi tongla na. Oro minority hinwi se ang nukya. Thuruksa minority kwrwi ba oro 8 point something tongla oro. 8% ni upor tongla. Thuruksa ni minorities Muslim ni bagwi alada quota nukya ble. Tam nukha chwng OBC nukgo pho. Bono OBC khobjak kha. Mugli bo OBC khobjak. Hindustani cha bagan rogo bo tongo, aptwi OBC khobjak. Hwnkhe OBC, hwnkhe tongo disable, handicap. Kwrwi ba? Hwnkhe handicap, hwnkhe tei tongo ST, OBC, SC, hwnkhe general site others ni sabla. Amtwi sabla oro nukha noro kaisa Christian minority nukha noro kwrwi. Omono bagwi sakala omo no tongtwi chatwi aswk aswk kubui, tamo chuwak kephe rok, ang seng seng kok sama hai sanai tongma se oro kichu susoi boni bongni mo wansukmung rok kwrwi. Ang sai rwkha tini. Omo twi borok ang bai debate khaitun, bo nwng tang twi kok sanai. Noro ano phunuk rwi ta bo jaga Tripura o bo Christian minority, bo Christian rok double facility nakha phunuk rwdi. Abo bising srai srai sa khai sadi ta. Chwng wngkoni BJP, national BJP kok khlaijak, indirectly order khlaijak Tripura o. Chwng khe saimanya doba norok chwngno sana nangya. Already aroni sainai se sado khlaiye Supreme Court ni lawyer ko, Justice retired maha tongo aro kotor Hindu. Aborok khe borok khlaiye 521 ta article singwi Delhi tonali aro Punjabi kwbang tongwi mangla hinwi tabuk borok Banarasi tlangna nai tongma rok chwng khe norok khe saimanya da. 521 ta article singwi borok ready khe tonikha. Hingke borok bo bill pass khai maya. Bai khe bill pass khai maya hamle Lok Sabha o ting tongo bongni kwbang majority. Khe Rajya Sabha o hingke 245 ta o matro 97 ta tongjao. Hingke bo kabar wngya. Pass khai maya. Ebo tabuk ti ang se usam sable. Ang koinai. E je Christian somaj no ang koinai. Tini religious protection no article sarika 25, 26, 27, 28. Abono kaham khe study khlai di, chorcha khlai di. Kono wana jana kwrwi. Parliament o twlang bo borok twlang bo maya kho, omono bill akare bo tisa ya kho. Oro Tripura o omorok just kase kase kho kubui. O maya mo mandarsa sikre mahai siklai tongma se. Christian takhuk bo khajan takhuk bo no ta kiri di. Ang tini khoroksa lawyer hisabe ang sai tongo. Obo parliament bill o twlang ya kho. Ahai phano ati aswk ya, chwngbo Tripura Christian Suroksha Monch hinwi chwngbo immediate khana bagwi tiyar wng tongo. Chwngbo chini je right tongma twi sara prithibi Rashtra Sangho pondo chwng fight khlainai. Sudu no India government tumung chwngno suroksa riya khai. Christian Suroksha Monch chwng tabuk immediate no chwng khanai tongo. November bisingo khana bagwi chwng tiyar wnglai tongo. Tripura Christian Suroksha Monch khana di. Chwngbo aboni pore register to immediate nama pore chwng sudu India simi ya chwng. Je tini India rok joto borokno security na bagwi rashtroni khomota borok kintu tumung jodi chwngno hai tongkha khe chwng chwngbo swinai. Chini khe kolom kwrwi ya. Even obono ang muitu khai rw sara prithibi o obono last ang phurno sara prithibi o Christian rok 31%, Hindu rok khe matro 15% se ang o dhormo twi sama kok ya. Ang Christian kwbang Hindu kok maya. Tabuk o prithibi no rule khai tongnai sabo Christian country rok se America, Russia, duita rashtra wngkha se dunia pai tongo. Dunia pai Britain, aborok basbadi gra sidi. Canada, Australia, New Zealand, Switzerland, Italy, aborok tekta sasir aborok. Hingke aboni borok sai lab kwrwi. Khajang takhuk borok. Nini South Korea, tini Christian country, agi Buddhism tongmani Christian country ke busu develop na sema. Tabuk Samsung mobile rok borok phai. Nini tabuk gari omok somok borok phaibai ba tabuk. Ha? Japan o tongo bahaino 14% Christian. Thang nai de, ani kok bai ya. O sudu Tripura kok simi sa sawi, ang no si kane mas kok bai boi pori liya, boi pori di, ang busu boi pai. Boi pai pori rang kwrwi si boi pori me ang to pai khang tei 5 lakh taka boi pai tukumang. Khajang takhuk borok hambai. Jotono no khulumkha, kha bai khuk bai no ang. Tini chwng achuk laimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally kari lainai. Rally kari laimani karon wngkha chwng chini ha-o to kwbangma dormono twiwi hingnai borok tongo. O dormono twiwi hingnai borok rokni bisingo Jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno no bui target khaiwi chini dormo no no bui nosto khaiyani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nao, hwnkhe kung bara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Hwnkhe kwbangma jagao nukjago ST quota no borok mangse kwbang nalaikugwi tonglaha. Chini manthai no borok se nalaiwi tonglaha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaiyani chini uddesyo wngkha borokno chwng kaisa message rwani ki kaisa, jehetu nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thanglaha hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasidi. Nini asol dormo no nwng hajakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthwng, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalaisidi. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaiya, just kaisa omo si, thik kainwi subida ta nadi, kaisa no subida nadi. Jodi si nwng ST quota nanai hwnkhe janija kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongbaidi. Omo kaisa chwng obo khaiyani naiwi tongo, hwnkhe tei kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam sorok khaiwi paikha, Maharashtra sorok khaiwi paikha, Rajasthan sorok khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urangji aigino parliament o o kokno tisakha, president no bo joma khai rwikha, o kokno twiwi memorandum rwikha, aphano kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no no chwng hai hai tei waisa tisaplai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sammelan bo khainai, rally bo khainai, kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai, hwnkhe joto buthu khe thangwi chwng Bharat hakotor ni naikolnai rok no bo chwng rowi nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni mathai no narwkani bagwi chini jonojati ni somaj ni moral values, kristi sanskriti no narwkani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswkno sakhlaiyani muchugo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o kari lainai, samung khaiwi rally kari twtwi, somalochona khailai twtwi, boni pore Delhi o bo thanglainai hi chwng jotono kha baksa khe yapri senai hi chwng chonglai laha. Hambai jotono no. Bai, nini mung tei designation? Ani mung khe Milon Rani Jamatia. Actually, o news no nukha, Jonojati Suraksha Manch, ani je nukmani. Actually, abo Jonojati Suraksha Manch, o bumung bai saimano je ukologo tamo sabo tong. Actually, abo Jonojati mane Tiprasani kuno hamkraini bagwi ani no direct saimano. Abo ekta Jonojati word bo party use khai, bo party saklai, o party ni no ukulok yak tongo. Tini Christian rokno duita khai tongwi samani, Christian to Christian no, jara Christian tongnai rok, jara puila bini sinimung jati ni sinijago. Ang pore se ulo dormo ni, bo je kun dormo khai mano. Hwnkhe chini Tiprasa rok chini hao jara Tiprasa hwnjai rok ST o khopjago. Hwnkhe o jaga o Jonojati Suraksha Manch hinwi je ST batil ma khainai samani, aboni totally belai khe chaya kalaio. Belai khe chaya, karon tamo o jaga o jodi no borok Jonojati Suraksha Manch hwnwi mota khaui chini Tiprasani hamkraini bagwi, bini manthaini bagwi, bini odhikar kwmai thangbaikha manthaini bagwi sakhe o jinista khwnatokmung ba lukurok bo chajakhamu hwnwi khao chongo. Hwnkhe ST batil ma khainai India ni je Songbidan raida o totong abo siya. Mane Mane batil khainani borok dabi khaima bai to abo batil khainai maya. Tei kaisa chini borok dabi khaimani kwbangma leader rok bukhugo khnakha, kwbangma kogo kakha. Chini Tiprasa rokno kaisa khe se onyo borok rok kaisa khe se batil ma khainai. Abo se kok sao, abo samani bo kaisa meaning tongo. Tamni karon khe chini bwrwi bwsarok buini dophani borok bai kaijak khe chini jat haino se kom wngkha khe komorni dige thang tongo hwnwi sai mano. Hwnkhe abagwino kwbangma borok rok sao je ST batil ma khainai jara chini borokno kaijakyawi buini dophani jatni kaijaknai. Abo se khai tongo. Hwnkhe o jaga o Khristan bo puila Tiprasa bo dormo khaima se, jekono dormo khaimano. Hwnkhe bini o Tiprasani je manthai ST khopjakmani, abo bahai khe batil khaimano ba. Abo totally chaya kale. Sudu abo dormoni bumung bai chini borokno tabuk thansa wng tongmani, bubagra jeba thansa twi chini Tiprasano twiwi chini permanent solution, chini manthai mana bagwi jeba permanent solution chini Greater Tipraland bagwi chini khok tongo, choba khai tongo chini bubagra. Jotono thansano twi chini Tiprasa rokno. Abono kasuna bagwi se o Suraksha Monch ni ang srai srai direct sai mano. Hwnkhe chini rajniti twi chini Tipra Motha bubagrani thansano swbai maliya. Hwnkhe bongni rajniti phaida wng maliya wng tongkha. O phaida khaina bai se tini kami kami amchai rogo chini borokno confuse khainani, mane chini borok bo dormoni kok sakhe bwkhao nango hwnkha khe jara siri siri simi chwng cholai phaimani, abono baksa khibna mungjakya. Bagwi abono phaida nana bagwi se buini wngkono emotion no nana bagwi emotion phwnangwi chini thansano swbainani abo se hwnwi nukjago o jaga o. Hwnkhe tei kaisa jodi no Khristan no batil khainani hwnkha khe Hindu bade, Hindu wngya khe kwbangma oro to wngkha tongo, Buddhist tongo, kwbangma chikon chikon dormo tongo, bono bo khainani uchit kalaio, kintu abo to chaya. Jesman dormo khaitwng, bini ST to ST tongnai, abo belai khe chaya. Ar tei kaisa hwnkha khe je Suraksha Monch ni khanai rokno sana muchungmani khe abo se. Chini Tiprasani dormo asol to abo se rutugwi kare de hai se. Chini tabuk chwng Hindu hwno, thik ase, chwng puila Hindu da na Hindu ya, na tamo chwng Buddha dormoni abo chwng uansuk di. Chwng je khaji phaimani ba si phaimani hwnkha khe chini lama rogo to ba natural chini prakritik no twi se chwng biswas khe chwng mwtai rok rwma chwng ochai rok rwi. Kintu chwng tabuk mix wngwi khai tongkha, jekono dormo khai tongkha, abono to kebo birud khaiya. Kintu saimana nango o dophani o jatini bo tamo dormo bo, bono bo pali, bobo tei boni khulumani, abono se srai srai rutuna nangmani. Hwnkhe abo khaiwi se borok sudu Khristan no bes khai, mane chini borokno dormo twiwi ekta no kok thansa no swbainani abo nukjago. Hwnkhe kha khaio o jorao chini borok je sinai nungnai rok, parani okra chakra hindi, majari hindi, jara youth tongnai rok hindi, student tongnai rok, borok kintu Khristan ba Hindu sawi chini borokno emotion no thebe manglak. Tamni hwnkhe chini borok ulta rujugwi tongo. Chwng Buddha dormo, chwng siri siri simi Buddha dormo no chwng khulumwi phai, pali phai, abo se ulta rutugo chini borok. Abo dige thang tongo, kintu abono no twi jeswk phano kami kami thangwi khaidi, jeswk phano ukologo yak tongdi, rajnitik khomota tongdi, bini phan di tongdi, abono mungsa phano khaimala khani ang khao tongo. Sir, belai kheno hambai. Hwnkhe recently kaisa press meet nukha, Statehood Demand Committee mungwi borom gwnang Ogur Debbarmani twidulma bai kaisa press meet bwswkango wngkha. Borokni demand, borok jesa khe phano separate state nango, tai aboni bagwino borok agitation o thang tongo Delhi o. Tabuk kok khe hai, norok bo jehetu Greater Tipraland bumungwi separate state demand khaiba, borokno support da khai. Khaikha hwnkhe norok a demanding agitation o norok ki participation khainai? Tiprasani demand kaham khe to support khaio. Kintu phiyaba support khaio phano demand Tiprasani manthai mai khai khe puila thansa nangnai. Khorang thansa khe se nini khorang soginai, ar demand mani bo chwng mana digi thanai. Khe thansa khe khai tongma jorao Nangkha thansa khai je khaiya nango. Hwnkhe alada khe o demand, same demand hwnkhe tangwi alada khe khaiya nango, abo bono sijinai. Phiya ba bono sana muchungo, nwng demand khaimani kaham kok, thansa khai khorang khainani, abo se hainani. A kwbangma leader rok thansa phaio, thansani kok sao, thansani o phaiwi kunu mungsa bekti lab kwrwi kha, kunu ekta sogwi mani ekha kheno o thansano swbaiwi ang no Tiprasa ni bagwi dabi khe hwnwi sama nugo. Kwbangma chini thansani mari tongo, ADC mama rok, ADC mamani muya chanai, chagwi chanai o andolon kintu phiya ba thansani khorang mani chwng kintu mano. Hwnkhe tabuk central government tabuk jotono agi sana kole srai srai direct funding je more power hinwi samarok empowerment, aboni sorkar tongnai CPM rok abono pura birodhi khai. Tabuk CPM hinwi, Congress hinwi, BJP hinwi jotono sao je empowerment tai more power rwnai direct funding so hinwi saima tongo. Amoni karon tamo ek loge choba khama karon no tabuk jotono gosi nangkha. Omo keno chini Greater Tipraland bo ek somoyo joto party no gosi mananai, jotono sanai, abono chao Tiprasani odhikar ni bagwi, permanent solution ni bagwi o demand rok rwkha chao hinwi jotono sanani baidho wngnai, hakhe chini permanent solution manai. Hwnkhe abono sanwi chwngo thansa o phaidi, thansa khai choba khailaiano. Chini ADC tu mama hai kheno thansa khai, khorang khai, bubagrano logi rwui, bubagra se soyong no chini Tiprasano thansa khai, choba khai tongo khe, bini rang puisa swbai, bini sori hamya phano, sak hamya tei jotono koi tongo khe, phari thansa khai, bubagrano logi rwui, chini movement, chini andolon khailai, chini dabino tublaina hinwi kok kwcham kwcham muchungo. Jara thansa ya rokno masa musuno sao, phadi thansa khaini nijini bektini sarte ya, dophani sarte, Tiprasani sarte thansa tonglai ya hinwi jotono kokno musuno. Sir, je thani bo tabukni Tiprasa rokni situation ST quota fill up wngya. O hai fight, o hai khorang uram uram no koktwma rogo kasai tongo. O hai jora o phai sokpaiwi dormo no twi ST certificate, ST sujog subida cancellation ni je khorang tisajak tongmani, phainai salo Tiprasa rokni bagwi ba ST rokni bagwi bo hai bipodjonok phai tong sir, khe sagani ni mung. Abo to belai khe bipodjonok hinwi sai mano, jodi abo hai wng thangkha khe. ST batil wng thangkha, ST batil wngna to abo onek hachal, abo borok chirikhoma bai ST batil wng thangnai, category bai batil thangnai abo tongwi maya. Abo sudu ang nini saka, sudu borok, sudu rajniti phaida bagwi se chirikhok bok sio. Borok bwkhao kintu alada, borok bwkhao kintu o ST batil hinani borok bo muchung jakya. Phiya bo buini dagi jama bai se wng tongo. Mane party ni borok bo sakhe suijak bagwi omo hai wng tongo. Hwnkhe ST backlog post hajar hajar chwng TSF student organization jebo samung khai tongo. Abo simi chwng movement rok khaima phaio, backlog post fill up ma khainai. Reserve khaiwi kwbangma chini ST quota rokno nosto khai tongo. Tabukbo kwbangma backlog post khaijakya. Chwng Bidhan Sabha kok twi saka, chini LOP kwbangma bar kok saka, chini backlog post no twi tabukbo data collect khai tongo, bwswk jora twi tong, abo wngkha khe chwng abono kok twi sanai. Chini Greater Tipraland ni loge loge chini Tiprasa ni je manthai backlog post rokbo kok twi sajaknai. Kok twi sa wngya khe chwng tamo choba khaiwi abono chwng adai khaiman abono chwng nainai. Hwnkhe abo bagwino o backlog post rokno ST reserve no nosto khaina bagwino kintu abo ekta policy. Abo sayung saka bini kologo ekta party ni yak tongo. Hwnkhe o yak jate sorkarni subida ni sathe se khai tongo, jate bekaide kalai atwi, jate chwng kok twi sanai backlog post, hwnkhe abono nosto khaina bagwino ST category no tei nosto khaina bagwi kintu o Suraksha Monch tini khaimani hinwi sana muchungo. Abaino sao je lukurok abono logi rwglak, jeswk ukologo yak borok tongdi, lukurok dormo tei rajniti khai hwnkhe o rajniti kama nukya, dongso wngma se wngo. Je kunu dormo tei rajniti khaikha, o rajniti dol kwmai thangma se nugo. Hwnkhe kha khaio omo kheno o rajniti dol je bono daginai rok kwmai thanai. Chini bwkhao onek nangjak, chini manthaini bagwi se chini borok khao dukho nangjak. Bini odhikar kwmai thangkha, bini manthai maliya hinwi. O jaga omo hai khaikha, tei bwkha nangjak. Hwnkhe aswk wngthung, jotono no koyo, omo hai kok rokno khunju ta kandi, jotono thansa tongwi bubagra logi rwnani abono wngthung, jotono hambai. Sir, Khristo dhormantori to, mane dhormo swlainai to ST simiya, OBC, general, others rokbo tongo. Why ST simi target najak sir? Tam nwng borno je ST simi target na rwno tam kok phirnai sir? Abono sana muchungo, kwbangma dhormo tongo. Abono kok tisaya. Mane khe Khristano tisama karon kha, are ang Khristan ya, ang abo Hindu na, Khristan ya. Phiya ba Khristan no hamya ma kok ya, kaham ma kok ya. Hwnkhe Khristan hwnkha kheno nini Tiprasa ni wngkok kwmao, culture kwmao, wngkok kwmao hinwi sao. Kintu je saima mani, Khristan jara wngnani borok nijini kokno tisanani borok cheto. Jemon Kokborok bai Bible sao, hai sao, hwnkhe Kokborok kono chini kokno tei kuchuk kamo nugo. Kanma chamani borok kintu nijini culture no twi kano. Bono buini dress khai chini rignai no jebhabe naithok khe dress hai kano. Abo ekta sinimung no sinimani kalaio. Khe Christian khai chini Tiprasani wngko wngko, mane Tiprasa bai khe chaya wngko abo wngya hai se. Abo no sao, kuno mungsa wngla jotono hojak tongbaidi hinwi lukurokno sana muchungo. And whatever I talk, definitely this is for the betterment of the state. জনস্বার্থে, জনকল্যাণের জন্য এই কথাগুলি বলতে হয় আমাদের। একটা জিনিস, এই এক মাসের মধ্যে আমি আমার লিডার অফ অপোজিশনের অফিস থেকে যা লক্ষ্য করতে পারছি, how the state government is functioning. State government মানে মন্ত্রী, এমএলএ বা কয়েকজন আমলা, that is not the government. গভর্নমেন্টটা হচ্ছে রাজ্য সরকারের অনেকগুলো দপ্তর এবং সেই দপ্তরগুলো যারা পরিচালনা করছেন, officer, clerk, all types of, all sections of government employees, public representative এবং জনসাধারণকে নিয়েই কিন্তু রাজ্যের প্রশাসন। It is not one man running this show and the government is running. একটা জিনিস আমি চেষ্টা করেছি, I have tried my level best to collect the data. আমার কাছে ডেটা রয়েছে। রাজ্য সরকারের অডিট ডিপার্টমেন্টে কে বা কাহারা ডাইরেক্টর হিসেবে বসে আছেন, Agriculture and Farmers Welfare, Animal Resources Department, এইভাবে মানে নামতে নামতে Tourism, Taxes, Excise, Tribal Welfare, Transport, Treasury, Urban Development, Minority Welfare, Welfare of SCs, Tribal, all departments, I collected the information. কে বা কাহারা সেখানে দায়িত্ব পেয়েছে। I must bring to the notice of the state government, and also I want to tell the people of Tripura যে খারাপ একটা প্রবণতা স্টেট গভর্নমেন্টের চলছে। এটা কি? এক নম্বর হচ্ছে যারা যোগ্যতা সম্পন্ন অফিসার, আমাকে কোনো অফিসার বলে নাই, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং মন্ত্রী মহোদয়গণকে আমি সম্মান দিয়ে বলছি, দায়িত্ব নিয়েই বলছি, কোনো গভর্নমেন্ট অফিসার আমাকে কিন্তু এই প্রেস মিট করার জন্য বলেনি। This press meet এটা আমার নিজের উদ্যোগে আমি করছি। যারা ক্যাপেবল, এই সমস্ত অফিসারদের তারা সরিয়ে কম গুরুত্বপূর্ণ দপ্তরে নিয়ে বসানো হচ্ছে। Many example I can give. এবং যারা জুনিয়র অফিসার, তাদেরকে গুরুত্বপূর্ণ দপ্তরের দায়িত্ব দিয়ে যারা সিনিয়র এবং ক্যাপেবল, তাদের বঞ্চিত করা হচ্ছে। আলটিমেটলি কি হবে? For some people, আমরা মনে করি যে আমার ভাই একটা গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্ব পেয়েছে, আরেকজনের ভাইকে সরিয়ে দেওয়া হয়েছে অন্য একটা কম গুরুত্বপূর্ণ দপ্তরে। Things will not end here. এই যে ইনক্যাপেবল অফিসাররা যখন গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্বে যাবে, they cannot perform, and ultimately this state will suffer. আমি একটা জায়গায় দেখেছি, I am just bringing one example. অনিন্দ্য ভট্টাচার্য, উনি আইএএস রিটায়ারমেন্টে গেছেন। নগেন্দ্র দেববর্মা, he is also IAS officer. এই দুই ব্যক্তি একই দিনে এদের প্রমোশন হয়েছে। এই গভর্নমেন্টটাকে, বিজেপি এবং আইপিএফটির যে গভর্নমেন্টটা, নগেন্দ্র দেববর্মাকে এখনো কিন্তু ডাইরেক্টর পোস্টে রেখেছে এবং অনিন্দ্য ভট্টাচার্য, উনি আইএএস পাওয়ার পরেই ওনাকে সেক্রেটারি পোস্টে নেওয়া হলো, রিটায়ারমেন্টেও গেছে, এখন এক্সটেনশন চলছে। My question to the government is, একই দিনে প্রমোশন পেয়েছে, একটা লোককে আপনি সেক্রেটারি করেছেন আর একটা লোককে আপনি ডাইরেক্টর করে রেখেছেন, তাও কম গুরুত্বপূর্ণ দপ্তরের, যে দপ্তরের নাম হচ্ছে পিটিজি, primitive tribe group. একজন IAS officer, tribal welfare দপ্তর, this has to address, এই দপ্তরের কাজ হচ্ছে রাজ্যের সমস্ত তিপ্রাসা অর্থাৎ শিডিউল ট্রাইব ক্যাটাগরির লোকেদের সমস্ত ওয়েলফেয়ারের কাজ এই দপ্তরকে দিয়ে হয়। রিজার্ভেশন পলিসিস, এসটিদের কি হবে, ডি-রিজার্ভ করতে গেলে এই ডিপার্টমেন্টকে জানিয়ে অ্যাপ্রুভাল নিতে হবে। এই দপ্তরে এতগুলো শিডিউল ট্রাইব ভালো ভালো অফিসার থাকার পরেও দেখা গেছে এখানে ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার দপ্তরের ডাইরেক্টর সাম মিস্টার এস প্রভু, ইন্ডিয়ান ফরেস্ট সার্ভিসের একজন অফিসারকে বসানো হয়েছে। What is the job of forest service? গাছকে রক্ষণাবেক্ষণ করা, বনে হাতি এলে হাতিকে কিভাবে কাবু করা যায়, বিষধর সাপকে কিভাবে ধরতে হয়, এগুলো তো ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের কাজ। এখন কি হচ্ছে? ফরেস্ট দপ্তরের ওই ভদ্রলোককে সেখান থেকে সরিয়ে উনি এখন এসটি ওয়েলফেয়ারের কাজ দেন। What is this? যদি সরকার মনে করে যে ডাক্তারকে দিয়ে ইঞ্জিনিয়ারের কাজ করাবে, ইঞ্জিনিয়ারকে ডাক্তারির কাজ করাবে, এই রাজ্যটা চলবে? And I have seen recently একটা ট্রান্সফারের লিস্ট বেরিয়েছে, যেখানে দেবানন্দ রিয়াং, I can tell by name, very capable officer, panchayat দপ্তর থেকে এই লোকটাকে সরিয়ে কোথায় নেওয়া হলো? Economics and statistics department. এবং তার একজন জুনিয়র, মানে জুনিয়র জয়েন্ট ডাইরেক্টরকে এখন ডাইরেক্টর করা হয়েছে। My point is, গভর্নমেন্টের এইটুকু ধারণা থাকা দরকার, দেবানন্দ রিয়াংকে যদি সরাতেই হয়, he could have been the director of PTG department, যেহেতু PTG concerns for the Reang. এবং নগেন্দ্র দেববর্মা, senior bureaucrat in the state, ওই লোকটাকে গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্ব দেওয়া যেতে পারত। Like this, if I name, অনেক অফিসাররা কিন্তু সরকারের হাতে টার্গেট হয়ে যাবে। I am not going to mention their name. যে যেভাবেই পাচ্ছে চলছে, ট্রান্সফার হচ্ছে। আপনারাই বলুন, ত্রিপুরা রাজ্যে 23টি সাব ডিভিশন মহকুমা আছে আমাদের, 23, if I am not wrong, I am sure this figure is correct. আগে আমরা দেখেছি, আগে মানে কখন? ম্যাক্সিমাম টাইম বামেদের আমলে যা দেখেছি, অন্তত সেখানে এসসি এসটি ক্যাটাগরির অফিসাররাও কিন্তু অনেক জায়গায় সাব ডিভিশনাল ম্যাজিস্ট্রেটের দায়িত্ব পেয়ে থাকে। I can tell out of 23 subdivisions, not even five ST officers are SDM. কারণটা কি? আমি সরকারকে প্রশ্ন করতে চাই, do they want to say that SC ST officers are not capable? আপনারা জানবেন, আমিও জানি, রাজ্যের অনেক মানুষেরাই জানেন এই কথা। আজকে যারা এসসি এসটি থেকে টিসিএস গ্রেডে বা টিপিএস গ্রেডে উঠে আসছেন, most of them are highly educated engineers, Holy Cross, Don Bosco, ত্রিপুরার বাইরের অনেক স্বনামধন্য স্কুল থেকে পড়াশোনা করে তারা টিসিএস, টিপিএস গ্রেডে আসছে। তারপরেও কি আপনি বঞ্চিত করবেন তাদের? এই যে প্রবণতা, I can see, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী GA P and T দপ্তরেরও মন্ত্রী, আমি জানি না কিছু একটা হচ্ছে। There must be some group, maybe some secretaries, maybe some OSD, maybe some additional secretary sitting there playing all dirty politics among the TCS and TPS cadres. এই জিনিসগুলো বন্ধ হোক, সরকারের নজরে আমি আনতে চেষ্টা করছি এই সাংবাদিক সম্মেলনের মাধ্যমে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী খুব ব্যস্ত মানুষ, আমি যতটুকু জানি পরশুদিন উনি এসেছিলেন এবং গতকাল আবার উড়ে চলে গেছেন, আবার আসবেন উনি। তো এই ব্যস্ততার মধ্যে 30, 31, 34টা ডিপার্টমেন্ট কাঁধে করে নিয়ে এবং সুযোগে কিছু অফিসাররা বসে এই সমস্ত কার্যকলাপ করছে। We need good administrator to run the offices, to do the welfare job in the state. গুরুত্বপূর্ণ দপ্তরগুলো রাজ্যে, আমি বলবো revenue department, health department, education দপ্তর, পঞ্চায়েত, এডুকেশন দপ্তরে I can tell you the figure which I have. Education দপ্তরে একটা ST officer সেখানে নেই, the minorities Kokborok ল্যাঙ্গুয়েজে দিয়ে রেখেছে, রত্নজিৎ দেববর্মাকে এনেছে। So far I know, Ratnajit দেববর্মার স্পেশালিটি হচ্ছে রেভিনিউ ডিপার্টমেন্টে, সেটেলমেন্ট ডিপার্টমেন্ট। কিছু কিছু অফিসারের একটা স্পেশালাইজেশন থাকে। I don't know if CM feels, if honourable Chief Minister feels যে ডাক্তারকে দিয়ে ইঞ্জিনিয়ারের কাজ করাবে, I tell you, প্রশাসন আর চলবে না, এন্ড রাজ্যের মানুষকে ভোগান্তি পোহাতে হবে। আমি সেই দিন যখন প্রেস মিটটা করলাম, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আমাকে ফোন করে বললেন যে আপনার সাথে আমি দেখা করব, আলোচনা করব, বিষয়গুলো কি, আপনি কি নিয়ে আলোচনা করতে চান, বিশদভাবে, বিশদভাবে। See, I have point to be discussed with honourable CM. এবং ওনার সচিবও সেখানে ছিলেন, মিস্টার পি কে চক্রবর্তী। আমি সেদিন 14টা বিষয় নিয়ে মুখ্যমন্ত্রীকে বললাম, TET 1, TET 2, ST GT, ST PGT, তাদের কি অবস্থা, কেন নিয়োগ হচ্ছে না, আরো যে শূন্য পদগুলো আছে নিয়োগ করুন, রেগার কাজের টাকা মানুষ পাচ্ছে না, এগুলোকে। আজকে সাংবাদিক সম্মেলন করার আগেও আমার কাছে খবর আসছে যে অনেকগুলো ভিলেজ কমিটিতে টাকা দেওয়া হচ্ছে না, পেমেন্ট দেওয়া হচ্ছে না, এই অভিযোগগুলো এখনো আসছে। আর একটা বিষয় হচ্ছে সবকা সাথ সবকা বিকাশ, এই স্লোগানটা কার? This slogan is of BJP government, not only in Tripura, in the entire country. সবকা সাথে কে কে থাকবে? ভৌমিক থাকবে, দেববর্মা থাকবে, রিয়াং থাকবে, চক্রবর্তী থাকবে, রাও থাকবে, রেড্ডি থাকবে, মানে দুনিয়ার যত মানুষ ভারতবর্ষের, এই ভারতবর্ষের মাটিতে যারা আমরা বসবাস করছি, তাদেরকে নিয়ে আমার মনে হচ্ছে সবকা এই ওয়ার্ডটা হবে। তো সবকা সাথ সবকা বিকাশ, এটার রিফ্লেকশন আমরা যখন বিশালগড় রুরাল ডেভেলপমেন্ট ব্লকে যাই, I am challenging the government and I am telling, MGNREGS এই স্কিমের টাকা পঞ্চায়েতগুলোকে এক ধরনের বরাদ্দ দিচ্ছে আর ভিলেজ কমিটিকে আরেক ধরনের বরাদ্দ দিচ্ছে। Why? Why is it so? একই আরডি ব্লকের খোয়াই ব্লকে এটা হচ্ছে, তেলিয়ামুড়া ব্লকে এটা হচ্ছে, কেন হবে? পঞ্চায়েতেও এমজিএনরেগস এর শ্রমিকরা বসবাস করছেন, আর ভিলেজ কমিটিতেও রেগা শ্রমিকরা বসবাস করছেন। তাহলে এটা কি বোঝাতে চেষ্টা করছে যে বিসি মানে এসটি ম্যাক্সিমাম, এসটিদেরকে কম টাকা দাও? রাজ্য সরকার যদি এটা করতে থাকে, सबका साथ না, कुछ लोगों के साथ कुछ लोगों का विकास होगा। এবং জাতিবাদী সরকার যদি এভাবে কাজ করতে থাকে ত্রিপুরায়, এই জাতিবাদীর সুরসুরি কিন্তু সরকার দিচ্ছে, আমি মনে করছি এইভাবে। এটা দিতে নেই। কেন্দ্রীয় সরকারের টাকা রাজ্যে আসছে, কেন আপনি এইভাবে করবেন? তারাও শ্রমিক, ভিলেজ কমিটিতে যারা আছে তারাও শ্রমিক, পঞ্চায়েতে যারা আছে তারাও শ্রমিক। আপনি কেন সেই বৈষম্য তৈরি করবেন এখানে? This is happening. Jotono no khulumkha, kha bai khuk bai no ang. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilainai. Rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormono twiwi hingnai borok tongo. O dormono twiwi hingnai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno no bui target khaiwi chini dormono no bui nosto khaiyani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nago. Hwnkhe kung bara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Tiprasa o Christian minority ni kuno oro Bharat o Tripura ni kuno minors cabinet ni oro pass hajak kwsi kwrwi. Omorok je boroni tulai hai kanang nungya. Hachungo mwkhra, mwkhra, rani juma no hugo mwkhra, mwkhra paikha, ma palai mti ma topha sai simaliya borno. Tamo wansugwi nungya to sabai je inspire khajak ang sai maliya. Tripura o kono dino Christian minority ni kono seat reservation quota khe si kwrwi. Kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok mangsi kwbang nalai kogwi tonglaha. Chini mathai no borok se nalaiwi tonglaha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaiyani chini uddesyo wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa, jehetu nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thanglaha hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasidi. Norok kon din no nukha oro o aswk chakri tlama bo o tini sujra norok bigyapon nukha Christian minority rokni bagwi musuk one quota rok nukha. Phiya ba ST, SC, OBC hinwi tongla na. Oro minority hinwi se ang nukya. Nini asol dormo no nwng hajakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthwng, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo, bono nirok nalai sidi. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaya, just kaisa omo se, ki kainwi subida ta nadi, kaisa no subida nadi. Tongtwi chatwi aswk aswk kubui, tamo chuwak kephe rok, ang seng seng kok sama hai sanai tongma se, oro kichu susai boni bong mo wansukmung rok kwrwi, ang sai rwkha tini. Omon twi borok ang bai debate khaitun, mon tang twi kok sanai. Noro ano phunugwi ta bo jaga Tripura o bo Christian minority, bo Christian rok double facility nakha phunugwi di. O hani bwsa odhikar bui bai sakjak, aboni se wansukdi. Abono hai te bai relief man, relief man abo Tiprasa Christian wngmani daraino wngwi tongkha khe proman ridi. Je Tiprasa rok Christian wngwi se o Tripura hani omo hai kwmai tong. Jodi se nwng ST quota nanai hwnkhe janija Kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongbai. Tripura ho puila sari gwnai samtwi sab kani phi Christian rok se. Bo Jamatia ho dan satula, rignai chamtwi kan kha Jamatia ho to sari bulai kai jora tongkha bla. Tini Christian rok se jokhon puila se tini registration khlai bole, Kokborok bai bo Jamatia ho do boi sijak tong. Bo Khotriya somaj boi sijak tong. Kokborok bai sini puila se saba Bible Kokborok sabo se 76 rok no sabo sika. Ramesh Debbarma song rok, Jong Bahadur Debbarma song theko sini ne Jong Bahadur kwthang tongo takbo. Omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam sorok khaiwi paikha, Maharashtra sorok khaiwi paikha, Rajasthan sorok khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urangji aigi no parliament o kok no tisakha, president no bo joma khai rwkha, o kok no twiwi memorandum rwwi kha, aphano kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no no chwng hai hai tei waisa tisaplai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sammelan bo khainai, rally bo khainai. kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnairok chwng khainai, bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai, hwnkhe joto kuthuk khe thangwi chwng Bharat ha kotorni naikolnairokno bo chwng rowi nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bararokni mathaino narwknani bagwi, chini jonojatini somajni moral values, kristi sanskritino narwknani bagwi je koktwi samani bono implement khaidi. Chwng aswkno sakhlaiyani musugo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o kari lainai samung khaiwi rally kari twtwi somalochona khailai twtwi boni pore Delhi o bo thanglainai hi chwng jotono kha baksa khe yapri senai hi chwng chonglai laha. Hambai jotono. Bai nini mung tei designation? Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Acha, belai khe hambai. Tamni hinkhe amo to asol khe onek history kolok sana nango. Bharat wngkha democracy country number one. Ang hambai rwo puila swkang kok chengmani swkang. Tini o Kokpin tai Joron News o je 25 tarik December o oro bo je Christian rokni birude borok je obono twiwi borok je arrange khlai tongmani, procession khlai tongmani, bo abono ang kuno dino rights borokni movement khaina bagwi odhikar kwrwi ya, odhikar tongo. Democracy country o sajak tongo. Jekunu borok peacefully without arms, silai patham kwrwi jekunu borok, borok association no khai mano. Borok jekunu freedom of speech 19 article o sajak tongma ba sai mano, abo mungsa kok ya. Kintu borok tini je sanairok aro o nukha, borok je sanairok swkang sanai je ex MLA abo tabuk MLA ex tribal affairs minister, borok gwnang chini Rampodo Jamatia ji. Borok wngkha kaisa dhormo hwnwi, bo dhormono borok tosamiya Jamatia hodar hwnkhe Goria poja palaio, abo teisa borok Biswa Hindu Porishodni ba Hindu dhormoni borokno abono twibo borok sangatik mane serious borok dhormo khlai tongmani. Aw, jekunu dhormo Bharat borsho jehetu majority Hindu dhormo, hai phano Songbidan khe Bharat wngkha secular country. Chwng jodi noro puila swkang preamble pori khe pori khna rwna ang tini khna tongo. Oro preamble English bai tongo. The people of India having solemnly resolved to constitute in India into a sovereign democratic republic and to secure to all its citizenship, justice, social, economics, and political liberty, thoughts, expression, belief, faith, and worship, equality of status and opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring dignity of the individual and the unity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact, and give to ourselves this Constitution. Omo khai preamble Kokborok bai khe chwng abo Bangla bai khe mukhoborno ba kokma, Kokborok bai khe kokma ba kokphang. Oro chwng porinai khe sai mano, India kaisa oro secular country, secular republic, secular hinwi English kaisa secular mani kaisa tongo, hingkai secular country obo. Hingke ang tak sanai ma khe, tabuk je jabardast wng tongmani, Assam rogo ba tei kubuni state rogo omo hai wngya. Tripura o simi no kaisa betikrom nukha aro o, omo ni omo je kaisa wng tongma nukma khai, khoroksa ex minister, bo je Bikash Debbarma wngkha bo Christian. Hingke bono actually chabo tonna bagwi bono tribal affairs minister, guruttopurno minister khe sogogwi a borok kaisa a minister mana muchungjago, abo ang kaham khe no bini feeling, bini kotha bata o sango je asta bolo basani phuru ang nugwi tongo. Hingke borok, o borok wngkha kaisa narrowness minded. Boni thani tabuk phano je atto jagrito wngkha, amo hai kwrwi. Borokni kisa misa chakri khai experience wngkha, tei dormo hwnwi khlaikha. Dormo no tho bo bujiya kho. Hindu dhormo Sanatani ang borokno class khlai mano. Ang tini oro jodi no class khaikha hwnkhe bono 10 ghonta ang Hindu dhormo twi class khai mano. Ang tamni khe ang Mahabharat porijak, ang Vedo pai porijak, Purana Sanatan pai porijak, Krishna Asukta hoite nini Krishna Parbon hoite amo khe joto Hindu pori phaijak. Ang kha ani babu cherai phangsini no achai ya sini no Mahadev puji mondir khlaijak. Ramayan Mahabharat jotono ang porijak. Hingke ang tini sayama khe dhormo tamni hin, religious tamni hin English bai, Bangla dhormo. Hingke dharmik tamni hinba dhormo hoite dharmikota, dhormo khlai khe dharmikota wngo. Dharmikotani acharon tamo? Dharmikota acharon hwnkhe bo kaisa borok kaham wngo. Bo sakno hamya tei buino hamjakna nangnai. Tei buini manwino khoti khaiyana nangnai. Hingke onek kisu tongo. Hingke tabuk asole Bharatni Songbidan oro ST ni, HC rokni, OBC rokni kok tangwi phaikha. Ang abono tini ma sanai. Chini borok sisika sisiya jara sikito khe sibaikha. Kintu kwbangma siyakho. Dhormo to abo eko phaikha, world o dhormo kwbangma group tongo. Abo jodi sana khe ang aboswk sabai khe dhormoni group ni bumung paiglak. Hingkai bo dhormo bwswk tong motamuti sat atta group kotor kotor simi ang percentage sai khna rwmano o tini. Hingke ang tak sanai ma khe Bharat Songbidan swijakmani swkang 1931 a somoyo British India ni jorao swijak tongo. Aphuru 322 ni within bracket 25 article o aphuru no je communication backward, lekha pora kwrwi, tei kunu phano wngkojaya, lengti kanwi tongnairok, orthat sikani alo phaiya hwnmani Bangla bai, swrwngmarok, rwngmarok kwrwi. Omo hai bagwino British India ni jorao no 1931 census bego, or boyes khlaino o Scheduled Tribes ni provision sujona wngkha. Hingke abo Bharatni Songbidan kwtal khe swijak phuru kai 342 article A, hingke A o songsor khlaijak ba 1 o, 342 ni 1. 342 ni 2 o hwnkhe abo khai Rashtrapati tak phano jekunu group no ST rina bagwi Rashtrapati no power tongo. Da chwngno bo kintu chwng Tripura Bharat o hammani pore chwngbo kintu A o bai chwng ST wngya. 342 ni A bai chwng Scheduled Tribe chwng manya. Chwng khai 342 ni 2. Abo bai chwng Rashtrapati bai orthat enactment khlaijak ta. A Tripura aborokno bo, a group rokno bo sabo saboni ST samman hwnwi list khlai rohorkha hwnkhe oroni rajya sarkar ba oroni rajya sarkar o list rwma pore hwnkhe kendra sarkar Rashtrapati abono onumodon riwi hwnkhe abo hai khe ST swikriti rijak kha. Obo hwnkhe je constitutional fundamental orthat bini yaphang yarwngni kok. Hwnkhe tabuk ang sanaima khe, recently je tongo miyani kok ni swkang bo potro potre nukha je 25 tarik December borokni tentative date, borok movement khlai tongla. Jara Christian wngnairok ba Christian tongnairok borok uanajani kichu kwrwi. Hwnkhe borok saka double double facility nai tongo. Jodi no kuno Tripura hao omo hai double facility nai mankha hwnkhe tini je Milon Rani Jamatia, bukhuk Milon Rani Jamatia, nwng to Sanskrit ni kaisa phwrwngnai Tripura University wngkhna kha, kaham kok. Nini IMS porimani bai nini uansukma to ulta MA ni jagao AM sing thou nini abo ulta si. Karon nwng Tripura itihas bo saimaya, bupha ko chakri khai gana kaham wngjak khana nwng position. Ang nono just imagine khai mani ang nono sip siniya personally. Tobo nini nukha bumakhang nukha miya kaham khe swrai swrai nwng kok sana khnakha. Hwnkhe norok hwnkhe Tiprasa ni bisingo saimaya nwng bo school o Bonostoli da boro porikha wngkhna bo chwng aro Rajasthan. Rajasthan no je Bonosthali school o pori phaikha wngkha. Garo to Hindu fundamental class wngo, ang bo sai mano. Hingkhe aro o Bikash ni, minister Bikash ni bini tam khlainai abo bukumui no khlaikha, bukumui no kwlangano. Je thwi thana ani bondhu je Rajnikanta Debbarma bwsajwk aro pori phaikha. Bo bo aro master degree khlai phaikha. Sinilaina somboto ang bini bumung rok maliya. Anyway, ang tak sanai ma khe, tabuk chini borok baksa sao chwng Sonaton Dharma, baksa sao chwng Hindu. Actually, Sonaton Dharma ni asol je kaida bongni je wngkha mani ang sekna Sonaton Dharma rokni borokni je Sonaton Dharma, Sonaton Dharma aswk principle ba borokni aswk raida kaida borok saiya man. Ang kha khao sai manglak. Khanai dosa principles of the Sanatan Dharma. Khanai norok. Norok to ma sika ang kai sadi. Puila sego honest. Honest tamni hin sotota Bangla bai. Refraining from injuring living being ba jiber hotta na kora Bangla khai. Mane jekono kwthang manwi thampui yongkha kenjua murano porjonto thangri manya, mane bwthar manya tako. Obo hwnkhe wngkorokni asol je wngkorokni tamani Sanatan Dharma rokni asol daidi khnadi. Borok kono kwthang manwi othai thampuino bwthar maya, chibuk sindrai bwthar maya, abono refraining from injuring living being, orthat kono jib gwnangno ruwa hoite, thampui hoite, yongkha hoite, mungsa phano bo bwthar maya, aborok Sanatonni abo 10ta principle khadi. Abo purity, purity ma khe ekbare bisuddhota borok nara tei kono sitra antra chai maliya, borok bwrwi bwkha maliya, kono amai khe borok ma tongnai. Goodwill hwnkhe subesha, mane buino sob kaham. Goodwill gwnang hinse ba goodwill hwnmani. Goodwill ka subesha, subo icha, buini bagwi kaham wansuknai. Ka mercy ka doya, khairokma gwnang. Patience ka dojjo gwnang. Forbearance, sohonshilota. Self restraint, atmo songjom. Hingke generosity, uddarota, ba bole wansukma kotor. Hingke asceticism, toposya, toposya khlainai borok khai, borokni se asol Sanatan Dharma rokni omo khe principle ba niti. Hingke ang tak sanai ma tamo. Hingke tabuk chini borok Sanatan Dharma Hindu. Baksa sao Sanatan, phiyaba ang nukha Chhattisgarh rok, Jharkhand rok borok le, aron tribal rok le chwng Hindu ya hwnwi, chwng Sanatan ya, chwng wngkha ya, chini tribal ni kaisa animism. Animism tamo? Animism kade chwng ur je nukjai Ishwar no kaisa se o jemon agi chini borok hangnai dungnai hwnwi ratharmani animism hwn abono. O animism o se chini borok tong agi. Nai tabuk India ni kwbangma tribal rokno Delhi rogo last year rogo se movement kha, kotorma movement kha. Ang si khobor jak tongma ang thang maliya. Rang puisa ni mana plane bara rokni kong aphuru belai dam tongwi. A somoi borok tam saka, chwng Hindu buya, chwng Sanatan ya, chini kaisa chwng gotung. Chwng alada, tribal ni kaisa dhormo alada, chwng animism wngkani swikriti marnai borok aptike andolon khaimani abo tani kok ya bwle. Tini o je bwskango miya mangni phainai rok, o je Santi tamo Chakma Babu. Chakma Babu khai to tabuk saka Tiprasa rok tabuk bono chwng to tonok loriya kho. Tribal hwnkhe jotono Bhumi Putro, tribal hwnkhe jotono wngwi tongmani rok ba. Chwng saimano Tripura o ani assessment o norok thangnai di Dholai rogo. Bangladesh, Mizoram ni, Assam ni, Arunachal Pradesh ni bwswk Chakma Tripura phaikha. Chini Tiprasa tabuk kha siya kho. Dholai district thangnai di yang sumung korok jotono chini borok rok Riyang rokni Tripura rokni. Tini tei kongthai bara rokni jaga no Chakma rok wanjwi be miliwi nai sika. Hingke Chakma maximum ta Bangladeshi ni, Bangladeshi Shanti Bahini hinwi ta India government no bongno directly indirectly borok chubawi Tripura o borok tongo. Chwngbo kaham khe saimano. Borok tabuk Bangladesh government ni against o choba khai tongo. Chakma rok chwngno saimano, tongo, buito saimano. Aborok borok botham ba tongkha Tripura ka. Basically West Tripura wngthun, Dholai district wngthun, ba wngkorogo belai kheno yang Gondasora, abo to Gomoti district, Roisabari rok, kwbangma aron Tripura rok, Riyang rok, Borok se ta norok ma thangsu. Bangladesh ni Chakma rok phaiwi. Jai hok, tini o Chakma je borok mai khe phaiwi tongma to o je Milon Rani Jamatia jwkma to bo siya. Bo itihas sai manya Tripura bo. Pori phaikha chakri mankha, rang kwbang mano. Tabuk tam khulnai khe kaisa group no simi no. Mane Tripura o je Christian o bini kok tab saka bo. Borok jokhon chini dopha bai kagwi thang, bahai khe dopha kak thangkha. Pithibini itihaso Rashtra Sanghoni aino religious freedom, marriage freedom no bo saida man. Religious freedom and marriage freedom. Kaijak mantwi kuno dino nwng mwtwi phano jati mwtwi jara kaijak man kuno international law khai maya. Religion no bo kuno freedom khai maya. Tini thing no Bangla eka Pakistan, Pakistan kaisa tabuk chwng sai mano Muslim Islam, Islam country. Kintu bong aro thangna Sikh bo tongo, Hindu bo tongo. Animism bo tongo, kintu aro Christian bo tongo, Christian bo 2% moto tongo aro Pakistan o, no nai nai di. Hinkhe borok aro omo hai kuno reservation system kwrwi. World o ST, SC, OBC ni kuno reservation system kwrwi. Khwnai na di, Bangladesh o kwrwi. Hinkhe India le tangwi ma khlai kha, tangwi o ain ma swijak kha. Hinkhe Bangladesh ni joto hai dhormo bo sreni bibajon wngkha Hindu dhormo. Bai khe obo sreni bibajon saka ba, hinkhe borokni norok sai mano. Borokni kaisa Ved hwnwi kaisa bo tongo, Ved o, Ved o hwnwi. Ved char prokar tongo. Obo jodi saka hwnkhe norok hwno system no dhormo, shastra divides society into, society o divide khai dari. Four into four divides into four. Char prokar bak khlaikha. Tamo hwnkhe Brahmins. Brahmin tabuk bwswk tong? 12.5% moto India o tongo. Entire population ni. Brahmon rok samung tamo? Bongni samung kai Brahmon phwrwngnani, ochai wngnani o duita kam. Hingkhe borok khai o thangwi borokno kok khlaio chwng sai mano. Tripura o Brahmin wngwi chini Tiprasa rok, raja rok Brahmon wngwi, Hindu wngwi bwswk khe durun durun jaga tini Udaipur rok yang rok tabuk kwbangma age yang Brahmon rok jojik wngkha kha, ani thani boi tongo. Milon Rani Jamatia jeno ang khani boi kha twlang tha pai tongo ang phunuk rohor bwswk durun. Abono wngkha khe Moronottor Bangla bai khai. Thwikha hwnkhe raja rok kaisa kaisa 16 durun kaisa rajporibar borok thwikha jaga rima rok phaidi ano twlang tha pai tongo. Dhormo name soson o Tripura o kami kami chwng chwrai phu yakung sui ma nwngo Brahmon ni. Yakung sui bata sai rwi tulsi rwi twi ma nwngo. Brahmon ni soson thango West Bengal naidi. West Bengal bo Brahmon birodhi songram choli tongo doli dok. Nokol Molik songram ang bai telephone number porjonto jogajog khai tongo Tripura phaina bagwi borok. Dalit rok, tei topsili jati rok bonchona khlaijago. Onek itihas chwng porina nango, sina nango. Hingkhe ang tak sanai ma khe charta sreni tongo oro. Brahmon khe jotono kuchugo. Khotriyo hwnkhe tamo ruler ba administrator. Hingkhe chwng chini Tiprasa rok sajak kha, chwng khe Khotriyo rajbongso. Khotriyo hwnkhe bai khe nwng ST sijak sok kha. Aswk khe complicated, nijini obosthan, Bangla bai hwno, nijini status no porjonto, position no porjonto, tabukbo Tiprasa rok romwi maya kho. Who am I? From where we came? What is our descendant, forefather, chini ancestral, chini history life bo tam tong, tabuk life bo tam tong, Rajmala tam tong. Hingkhe tabuk phaidi, tritiyo khe boisho, boisho ni samung tamo khe, borok khe artisan, merchants, business khainai toko, tradesmen, farmers, kheto gwnang no homong nang khe abo hai khe boisho rok bono bagwi rijak sokha. Tai khe tong sudro khe bo servant, bono khe kothai khe servant. Sudro rok khe tamo, bono khe laboring, that is servant. Chakor khe tongni. Abo hai khe dirgho bosor prai 2300 bosor porjonto motamuti omo hai khe phaimani yagulono tini Hindu dhormo proborton wngwi je kaisa borok hwnwi no o borno system chalongwi no Bharat Songbidan siphuru sikito buddhijibi rok Ingres ni amal ni hoteno uansukha o India o tamo rok kusongchar tongmale oro sikito osikito kotokla sreni bibhag tongo oborno jodi no omo hai khaikha hwnkhe oro India ni je borok rok equal mane equal development wng manglak aboni bagwi no omo hai khe borok bakha. Hwnkhe tabuk tei kaisa tongo aboni bisingo se A chaitani bisingo tei sudroni bisingo tei khe tongo. Dalit hinwi, Dalit ba untouchable. English khe untouchable. Orthat bongni bwsak phano nangwi manya. Bongni nogo habwi manya. Bairna se ma tongnai. Osprishota Bangla hin abo se ma pore deba. Untouchable hinwi kaisa section tongo. Aborok khe sabo o muchi method dum borok kwthwi sonairok, aborok khe untouchable. Amo hai khe swnai bibak khaijakmano, abono bahai khe development tongmani, bahai khe chwng o India nation wngmani. Kaisa nation wngmani India kaisa country. 193ta United Nation ni security rashtra tongo, abo se India bo kaisa. Hwnkhe jotoni omo hai kaisa rashtra ni bo member kha khe, bo omo hai jotto kisu kaham haiya, jotto human right violation khaiwi bo rashtra ma chaloknai. Abo khai Rashtra Songho ni ain je United Nation ni declaration khai 111ta je boroni je article tongmani, aborok jodi pore khe sai mano. Hwnkhe ang tak sanai ma khe, tini je chwng o Tripura ni je o bororok, je khoroksa retire, tabuk MLA, boni thani to ang nukha, bo bang agi rok bo Assam rogo prai thangphuru bayango Assamese rok bai kwbangma jaga bini thangwi Biswa Hindu Porishod. Ang tini bo first and last bono tei sana naio. Khanadi. Tiprasa rok tini Christian wngmani pesone nini tamo protibondhokota wngkha ba tamo loss wngkha, o Tripura ni Tiprasa no tamo khoti wngkha, abono kaisa nwng hopung so uansuknai gerasdi. Je borom gwnang ex minister bini bwsla Saint Paul pori thango, tabuk engineer. Bo school o pori. Tini borok sao ano saka boni jibathongo saka, Roman script wngkha bo foreign language. Sanskrit wngkha o Tripura ni language, bini kok bo tako local language. Baba re, nwng jodi no aswk language kok sakai nini je tabuk Goria Academy no tangwi nwng CBSE board bai aro English je porikha ri pori toni. Nwng abono Sanskrit bai khai khibai siri. Khai khibai siri, bang English ta narwk siri. Tini tangwi hwnkhe Hindustan khaina hwnwi yang bwla tabuk je school kwtal kwtal khlok tongkha bumung rikha tamo borok. O school ni bumung tamo Vidyajyoti. Vidyajyoti jotono English medium khaikha. Kaham kok. Hwnkhe tamni bagwi tini Sanskrit aswkno belung tongkha, khe tamni Vidyajyoti bai education tukha India central government. O Tripura ni kungthai bara rok hai wasok bahanai bwkha bohai tak phano college o lekha pora pori bo haba poriwi professor wngkha, advocate wngkha, doctor wngkha, engineer wngkha, officer wngkha hinwi aswk khe emon ekta osobbota, osalinota tako. Abo kuno borok thani choritro goti, nijiswa ni jatiyota ni kuno choritro ni boni nature achar kwrwi thago, buini kok bai se influence wngo. Tini oro o Tripura o bo proman khe phaito nang saka. Jodi no kwnwi Christian Tiprasa upojati minority hinwi bo double twi nai tongma tongma proman khe mankha kai ang bono 1 lakh, 1 lakh puruskar hwn tubui phaidi. Omo hai kunu ghotona kwrwi. Tripura o chakri bakphru CPM ni amal phang tun, jesa ni amal phang tun. ST hinwi se nai oro dormo no nai sikya. Sudu ST, HC, OBC, minority se naisik ble. Aborok no khe tangwi nukliya ba borok. Mo tamo nugwi tongkha, mo tamo bagwi sai tongkha, ang buji maliya. Norok sadhinato tongo, ang nono oppose khai maya. Phiya ba nini benefit dang no wngya. Nini kheto kaham bo nwng alu kai khe benefit dang na, na nini aro dal kai khe benefit na tabuk nwng se kaham haya, nwng sigi to buddhijibi ta nomba. Jara agriculturalist, orthat kaham krisok rok ba achwai chanai rok borok bo kheto o bo manwi thai khe ham, borok abo hai naio. Nwng bo hani o dophani bagwi bobo kaham abo se uansuk radi. Nini omor tabuk o bukung bara 1.35, 4.35% Tripura o Christian tongo tabuk. Catholic joto denomination twi 4.35%. Hingkai nwng aro o tabuk borokno ST hoite batil khai ma hingkai. Nini Milan Hare Jamatia ni bagwi nini bwsa bwtwi ni bagwi khub kota kaham open thanai bwla aswk se ble. Phiya ba nwng uansuk, nwng aphuru jodi no phaikhe nini yang percentage komi phainai, nini assembly seat komi phainai. Nwng je Bangladesh ni borok tabuk illegal ang sabrup rup sai tongo, nwng ang bai phai challenge khai phaidi. Bo TV kotor o Wansan TV o ang bai debate khai phaidi nwng University, Central University ni professor phaidi ang bai. Himmo tong ang kai, nono ang sao. Tabe nono ang belai kuchuk tisama kwlai kha. Ang nono omo hai kha samani nono kuchuk tisama kwlaio. Nwng teibo tola level ni borok si. Nini professor no hoito nwng fit phano, Nwng somajni bagwi nwng tabuk phida. Norok omo hai khe borok rokno lama korwi tongo se. Nwng khaidi nini abo hai. Nini je bongkho andolon khlaidi. Nini omo hai khe je sai tongma rok. Je ST oro boro double facility nao. Boro jokhon chini dormo se tongliya hwnkhe. Dormo wngkha bektigoto bepar. Nwng aswk nini Bharatni songbidhano tam saikha. Phari nokno pori khna rono. Article, Bharatni songbidhan article pori naidi. Nang nungya soi chuak kepek hai, gaja kepek hai, drug kepek sajak kok sama glak. Article 25 pori di, bar part 3 article 25, 26, 27, 28 pori di. Bukhuk nwng tini khwnano nwng library thangwi The Constitution of India ta pori di. Nwng o Bangladesh ni chakma phainai rok bai, teisa nwng o chakmani Indian bai. Omono to chwng sai mano, Tripura sason khainai CPM phanthung, Congress phanthung, Bangladesh ni phai tongnai rok, borok tabuk illegal citizen another article part 2, article 5 to 11. Pori nai di nwng. Asol jaga o thangya oi. Ang tabuk nokno proshno khai muchungo. Tini chini je borom gwnang Rampodo no bongthun, social media twi norok bukhuk bai sai wngya. Norok je side uansukha chwng Bharat borsho o tei BJP kutuk lakha, 24 no tei BJP bo phaiya central o ang seru. Ang BJP against samaya. 24 bo phaiya Tripura bo norok BJP sorkar tabuk khe kwrwi. Sudu matro Pradyut ni thutung thatang ni karone se Pradyut jodio no Congress CPM khe bwswk hwnkhe 48 ta seat phaiya, 48 ta. 60 ta o norok Pradyut ni o thik political bini politician cheng kok kwrwi wngwi talent kwrwi wngwi bini group rokni aro borok rokni sothik disa kwrwi wngwi borok tini ekok babi bwchaui bong bwcha rwui norok abo hai wngwi se norok tini oro o kono rokom khomota phai tong. Tamni bagwi no obo gurutto nokni bagwi tabuk khlai di. Khlai di gonotontro. Ang sanai ma khe uansuk di. O Tripura hao Bangladesh nwng sida si, je Milon Rani Jamatia nwng sida si, je Tripura hao Bharat o hama pore je obo boi rok nwng porikha, anthang tlang pori phaidi. Tongkha hwnkhe. Yakha Tripura University Library ma thang pori di. Iko nono boi phunuka. Bo bosoro bwswk khe refugee phaikha, bwtwi phaikha, refugee phaikha Tripura hao borok without parliament amendment sara o hano rule khai tongo songkha bangwi 71 jora. Aborok sida si. Abono se norok serious wngkha di. Abo man pore norok jokhon mukhyamantri gori thangphuru, norok jokhon borok Hindu jara hin tongnai rok, Tiprasa Hindu nai rok jokhon o Tripura ni sason khomota yago phaiphuru, aphuru khe norok omo hai khe Christian no norok abo khlai di, nangkhe Tripura hani joto Christian no bwthar khiri, osubida kwrwi. Ano bwthar bai khe swkang. Ano swkang bwthar bai khe ang Harijan Debbarma, how I become Christian, nwng ang bai khna pai di. Ano kebo Christian khai miya, ang Christian ang bo males dhormo tongo. Phiyaba ang dorson manai se Christian wngo. Christian phaisri nwng tabuk saka, ang o dhormo bolai kok samaya. Prithibi o sabo tabuk rastro walo sason khai gosai man. Christian country si. United Nation ni Security Council ni five permanent member ni bisingo China bade joto Christian country, France bo Christian country, Russia bo Christian country, American Christian country, Britain Christian country. Tabuk bo Narendra Modi thang khe hai koi ma tongwi bole India ni saka bang kok samaya. Omo hai bo tabuk Modi tamo bo thangwi bo sajak phaiya de ba. Even Manipur o Kuki Christian rokno ottachar khaimani jokhon Joe Biden e sajak kha, nono chuba nangno hin sajak se nangya hinwi ulo khe ma sakna bwle. Bondo ma khlai kana bwle. Aro atrocities khaima rok. Ta uansuk di je norok sai tongkha ST batil ma khaina hama khaina. Norok bo songbidhan ko obo ST chwng na maiya. ST nwng Milon Rani Jamatia identify khai maya, nwng bohiskar khaibo maya. Ebong ang saka BJP sorkar tei bisi kwrwi kha. April May jokhon election gana norok saka BJP tei phailiya. Central phailiya, nongni Assam abo, nongni abo tamo hwnakha, asai asai din chole jai norok khaibo maya, Hindustan bo khaibo maya India no. Gam tini o kok no tang ma sangkai, ei je Santi Bikash Chakma song borok le Bangla hani phainai borok ni modot khainai rok se, abo ang le swrai sao, Chakma no ang sob somoi no correction no narwgo, Chakma tao 80% Chakma no Bangladesh ni se Tripura phaijak, mane sulu Bangladesh ni simi ya, Arunachal ni, borok ni korok ni, joto phai tongno borok phaiya mai khe Tripura o bo dokhol khai tongkha. Bo abo chini ST ni bai khoti kor, abo rong se uansukna nangnai. Engkai chwng abono nangkha kai chwng 1980 ni voter list ni twi khe chwng check khlai kha bono rom mano. Karon borok 86 se phai ble. 86 takhum wngkha je borok 56,000 je borok sorano se phai borok maximum aphuru yango kaijagwi borjagwi bibhinno bhabe tongkha, jaga jomi pai tongkha. Hwnkha Tripura jehetu agi Chakma tongba, hwnkha borokni Abo hai khe surse jotono tak Tripura o kwbangma tini thangnai di norok Dolai ni wngkorok o Soilengta rogo. Ekdom tei kubuni Reang, tei kubuni tribal romdi Garo phano wngkha ba tei kubuni joto jaga jomi rokno borom dike dokhol khai sibaikha. Hwnkhe bongni prosason borok phai, Arunachal ni borok phaio, Assam ni bo phaio. Hwnkhe amtwi khe phai Tripura khai, oro borok phai khe. Aboni bagwi nainai di, tabuk Tripura o je Bangladeshi, Bangladeshi bai bai. Ang sana kunu kiriya. Kubui no sai thanai. O Tiprasa rok jodi no kubui o thang thang bwswk kubui no bujina nangnai. Ha, aboni bisingo kubui bai jodi no chwka chwka paijagwi thangkha hwnkhe sadon nongkha o bumung khaina muchungwi pailangnai. Ang le tini so. Ri rode ano. ST ang khana no sok, sakmari songma sok mano. Dora kre ST. ST hwnkhe bala mano sab sab ba barak de man sabo saitong. Tabo ST sarba bukung barok kwbangma national logo international logo chakri khai tongya deba. Ha? O ST tongwi se tebo chini borok rok poriya khai siyang tongba. Joto se ST bilupti khai khe sanang ang khai. Tangwi Christian simi. Sara Bharat borso ni ST, SC joto reservation. Abo se bilupti khaina BJP ni plan wng tongo. Oborok saisi maya sale omoro oi je Nila Narayan song o je tabuk obo jo songgothon khe tamo hai Tripura dhormiyo Adibasi dhormiyo songskri jonojati Christian sai tongnai rok. Borok ta bo sakai sakti kua bisingo se borok yongla tekni tebai tongkho. Borok tamo BPL, APL tangwi chaklai khe ko. Borok satok bla Brahmin bo bikhari tong bla borok sable. Ang to borokni basono ang khanai paijak bla. Delhi rogo thangphuru sable. A Brahmin bi ba bi, engka bikha biksa man ke kha raha ho to. Adibasi to ese ma, engka ese hoa. Amo Supreme Court to borok logo khaya de ba. Creamy layer ST ni porjonto ST batil khaina ya de ba. Tripura o khai dalong no ST batil khaina ya de ba. Baba, nwng se aro kaham tini sak sak, ang le Christian ebang Hindu, je Hindu ni adorsho bai tini Hindu no mwthangkha, Bangladeshi Hindu no mwthangwi o Tripura Bhumi Putra Hindu, nong mila noni bo bhasang Hindu, norok chini borok mana sina podo babu sang Hindu, norok je Hindu rok ni odhikar Tripura ha tini dokhol khe tongma kheno rabo no wasong suma khlai ku. Abo khe nong bokhorok phaiglak. Norok montri, MLA chawi kono ko professor, lecturer, advocate wngwi kono rokom oro bwswk dui no tiki nai so tiki glak. Omo hai khe no o kaisa kereng kathoma hai musuk sakta tongmani masa masa no ara phunuk phunuk khe yak bai tlang tlang chawi romwi tlangwi khlai ma hai sikok khok tlang hai paite paite painai. Obo system khlai ma se. Ang tar mane no ang Christian kasama. Ang hau bika ang Christian jodi phaikhe phaidi. Ano ang sai khna joto gotna. Ang le Christian Bible khe ang gana thangya, kintu ano ke kono pastor prochar sara Tripura ang tini sao elam khlaio. Kebo ang prochar khlai Christian no. Ang Mahadev locket kan tongma se, Kali puji tongma se, Kali pun tan tongma se, Shani Thakur pun tan tongma se, masok pun jora pondo tan tongo ang. Kali pun tan tongma se. Tripureshwari mondir thangjak, Udaipur, 1990 rang thangjak mela rogo. Sanyasi rokno ang aphuru busai khaina bagwi. Ang onek dhormo shastro Hindu pori phai cherai pangchani babu to, tabuk bo thwimani swkang first Tripura Rifle ni bo Burma desh thang phainai choba khlai phainai. Bo 1926 o first chengphuru bo, bo aphuru sipai hamani dui beli je ting langkha bo. Olo kha sese mejo Bharat bo hama pore khai je raja rok Wanjwi rok mamang no borok no raja ni je swinai khainai rok ba joto pas battalion tongmani kono article o ek number noita article o ranthan swijak tongo o boi hai o joto aro kono dino o force rok ni bagwi kaham swijak liya kwrwi. Phiya ba jora prosasonik tongnai rok khai joto no bongni pension manjak rok porjonto regular continue wngjanai bongni joto facility manai gratuity manai. Tai jara chakri gwnang, boyos tongkho borok service continue wngnai, joto swi kaham kaham khe borok mai khe na bai kha. Even norok thangnai je Bangla hani phai borok bothop kwrwi certificate nangliya aphuru, buko bo ang MA pass wngkha se MA pass chakri borok na tongphai kha. Bwtwi khe nakha abo norok saimiya abo usang cherai rok, usang borok rok thutung thapang gaja nwngjak hai kunu itihas siya, boi poriya, kaham sari study khaiya. Ha, nijini degree pori phaikha wngma bai kichu na kwrwi. Ang tini sai tongo, Tiprasa rok mo milon rwnai se saya. I am talking, I am, norok 25 tarik December Christmas. Christmas worldwide pass mane Jisu Christ achai mane kono exact date a somoyo kebo sai klangjak kwrwi. Kokha expected phare chwng mo khlai hwnwi khlaijak ma se. Kisu ya. Tripura ni Christian joto norok khlai rohorwi norok bukung bara rok. Tini jotono oro chini ha norok Bidhan Sabha seat saita o 52 ta ba 50 nawi oroni jonojati tabuk chini Rampodo Babu so mukhyamantri chalaiwi jodi no sason thama akai ang ready tongo. Ang re tong Christian country ano ri rohordi, Canada thang tongano. Borok migration tlang ble, so poribar thangano. Phiya ba thana bagwi nwng bebasa khai rwno. Khoti puron rohordi, ani assets ni asset nwng khlai rang ri rohordi. Ang Canada thangwi tongo, tei failure tam tongba. Nwng bai buma khang nugo rang wai tam tongma, nwng ang takhuk sana hamjak mali hangkai. Phiya ba Sanatan Dharma ni ritual riti nong 10 ta principle norok porijai porijai gya. Porijai ko mai wansuk gya. Chwng tabuk sabo nasinang, o hani bwsarok kungthai bara ni saka, o bukhuk biyahi. Kungthai bara manang jotono kungthai bara hinya. Chwng chini o bukung bara chini je, o hani bwsa Tiprasa rok, chini problem, main problem tam ba. Phata hani borok kiri korong khar phaikha, 1971 jora, borok 62.33% oro Bidhan Sabha nakha. Hingkhe borok chwngno thokya document no sokhi bai khe rajnamani census nosto khlai bai kha, 1941 o chini borok tongma se norok census, government census pore naidi. 1951 khai tei 18,000 bukung bara komiri phunukha, 1951 khai 18,000 kwrwi. Mane 1941 18,000 kwma kha bol tamo sari thwikha tako. Hingkhe a 1941 ni census pore hai tei 1951 census jora Tiprasa rok or Tripura o ma sabang kabo kaijak le thuk thulai liya bwsa masa manliya hinliya tako. Ama khe khna khna bwle khlai khna bwle. Aboro bokhorok rok research khai tongba. Chwng khe day night research khai tongo. Abo phaidi nwng jeswk boro professor kwrwng. Bo professor Tripura ni Tiprasa kwrwng phaidi. Bo advocate lawyer kwrwng phaidi. Ang ready tongo. Bo montri kwrwng, bo sikito, susikito, buddhijibi phaidi, bo IAS retire phaidi, bo IPS retire phaidi, bo kwrwng phaidi ang sao. Ain tei buddhi obo law bai phaidi. Nina abo nang nungya kok hai, buini kok bai patla satla kok aswk kok bai. Tini muting muting kha phone. Ai phone, abo bai kwrwi. Correct man di. Do not become yes man, but do you become correct man. Nini main problem tamo? O hani bwsa odhikar bui bai sakjak, aboni se uansukdi. Abono haite bai relief man, relief man abo khe Tiprasa Christian wngmani daraino wngwi tongkha khe proman ridi. Je Tiprasa rok Christian wngwi se o Tripura hani omo hai kwmai tong. Ten Tripura ho puila sari gwnai samtwi sab kani phi Christian rok se. Bo Jamatia hodan satula, rignai samtwi kan kha Jamatia hoda do sari bulai kaijak tongkha bla. Tini Christian rok se jokhon pai puila se tini registration khlai bole Kokborok bai bo Jamatia hoda boi sijak tong. Bo Khotriya somaj boi sijak tong. Kokborok bai sini puila se saba Bible Kokborok sabo swi 76 rok no sabo sika Ramesh Debbarma song rok Jong Bahadur Debbarma song thiyako sini ne Jong Bahadur thang tongo tak bo. Roman script bai tini Kokborok bai puila se sabo teisa Kokborok registration khlaika. Tini ang bolai saimaya. Ang kebo Christian ni saya ang kebo no. Tang di bon saya nge se. Ang khe chasra bok sa Christian jor mulok dhormantikoron so wan salo kai potrika o jor mulok dhormantikoron. Bo borok jor khai khlai ka gusna khai di. Jara jor khai khlai ja pastor ni bung sai di, boi ren sai di, pastor ni jelo dari. Bishop no jelo dari, father no jelo dari. Kebo jor jobos khai jodi no Christian samjama tongo, lub lausa rang rwi khlaijama tongo kai. Abo hai khe bongni bumung rwi thana FIR khlaiwi bongno bongni right tong ble, omo hai khe khlai maya ble, lub phunugwi, hwnkhe tabuk sai to bo pastor, hwnkhe bo pastor jila ma thanai. Sabo jor khlai Tripura o bo Christian, ko jor purbok dhormantikoron khlaijak kha, proman khai di. Dhormo ni bepar, tabuk khai dhormo juddo se khlai ta khai sak bai sak. Yang asol je, asol main problem bo khai ta thangliya, nang nungya sak bai sak. Jesa bai jesa se sak bai sak simi no torko bitorko khlainani o Tiprasa rokni omo hai murkho jati, omo hai obhisapgrosto jati tei ang prithibi o kwrwi ang research khe naikha. Ekmatro Tripura ni Tiprasa rok hai murkho jati, jotto borok, borok degree si tabuk jesa sakno borok no murkho jati sino. Ekdom jito murkho jati, ang nijino sao no masu murkho jati o Tiprasa rok. Nijini hao, nijini kok bai, kok kothoma sarakliya, nijini kokno kubuino sarakliya gwja. Ha, kisa misa chakri manai. Abo nwng tini ST, SC reservation quota kwrwi hinkhe nwng tini maya. Tini maya nwng kwmai thangmo Tripura hao, prithibi jogoto. Ha, dhormo khaina khaina di. Dhormo hwnkhe kaisa reality tongo, real tongo, creator God tongo. Tongkha khe borok nwng jesa phano jesa wng tongni, nini abo bichar phai sokpainai no. Ang kha khaio. Tabuk omo hai khe dhormo, jan jan dhormo twi suri tongmani peaceful tonglai mano. Unpeaceful tongnai rok bongni bo obhisap phainai bong nukhungo bong bong jor phaikha. Ang sao phaikha saka, phaikha coming, ang abo bongno obhisap riya. Tamni hwnkhe dhormo hwnkhe borok peace, ang sai kwthar se purity, ha, forbearance, tai love. Hamjakma rok se tongna nang ble. Hwnkhe nini ma ba oro Tripura o Christian rok borok problem khai tongkha, samo khaikha. Sab Hindu no thangwi gudogwi tongkha. Ha? Sab gudogwi tongkha. Jan jan dhormo twilai jan jan wngwi tong ble. Hwnkhe tabuk chini bukhuk, uff, bo kaisa kubui professor wngkha ba Tripura University chakri khaiyani. Bono jotoi bo khaito thagwi tongkhana, ang bo kaisa Tripura ni bisingo sikito thakjak hinwi. Nini o sikito wngmani no degree se sikito phano kintu nwng world international ni uansukmung concept o khe nwng tabuk amthani khe minor se nwng tabuk dudh se chai tongkho, nwng tabuk phano mai kwrak chaya kho. Phaidi nwng nangkha ang bai bo toithono twi topic no twi nwng ang bai debate khaina bo phainani. Norok khai thani, ang nono congratulation khaio. Jodi nangkha nong aro bason rina khe ang phaino. Kaham khe nong dhormo no twi ang boktita phaino, aro Christian twi riglak. Ekdom nong Hindu dhormo ni buphuru phaikha, bo bwswk hajar Christian bo wngkha, bwtwi wngkha, Sanatan dhormo yaphang busuk joto. Bahai khe Ramayan wngkha, Treta jug busugo tamo khlai khe joto nongno toitho tugo ang nongno 1 ghonta baksa baksa khe phaino. Aboni bagwi dhormo no twiwi chwng obo tangdi. Tini Kerala o khai 24% Christian kwrwikha. Bongoro omo hai dangwi tong. Ha? Bo Kerala ni peace, peace, bongoro peace state ble India o. Silai si tina nangya bongoro. Tabuk chini o Tripura o TSR rok silai twlai ma CRPF se to nai Kerala thangwi di, swrwngwi di. 24% Christian tong ble. Mizoram, Mizoram tini sikito wngkha. Ha? 91% something borok Christian kok sikito wngjak. 91.8% sikito wngjak. India ni second. Hingkhe nwng Tripura ni khe bo bai sikito. Nijini ha o phatar borok rwkha tongma abono khale bwkha o phailiya. O abo phatar borok phainai rok bai inspire khajakha, buddhi jakha, rang kisa buja rang kaino mwsalai tongjakha. Ang kha khao. Chini borok rok swrwng khe swrwng tono ani satai ang sai tonai. Phiya ba uansukdi Harijan Debbarma keboni guli, keboni kiriya, ang kirio kaisa creator God. Tini saibo tong ang, kubuino sai tonai, joto din kwthang tongsak, thwina bagwi ang uanaya, thwinani jora phaikha ang kai, muktwi thani ba thwinai, imang korpha ma thwinai, accident ma thwinai, phiya ba jodi no kubui lama tei kubui kaham uansukma tongkha ang kai, nwng Jisu pa no khwio chagwi nai, guli chagwi nai, montro chagwi nai, jesaba khlai nai di, bwkhnai tei sobalo ri manglak. Ang sotto o tongo, ang Tiprasani kubui recover relief ni bagwi ang sai tongo. Ang kono nini Hindu khainani bagwi birodhi bang saya, Christian khainani birodhi bang saya ang, Sikh khainani birodhi bang saya ang, nini tini Buddhist ni birodhi bang saya. Ang tini saitoma chakma sama 80% borok ang phai hwnmani abo kubui. Abono deny khai maya. Abo 81 ni census hoite rutugwi tiklai khainai di. Manthak mai joto source. Ang bagwi o jaga o ang tei kok bol sanai ya kha takhuk bukhurok. Tiprasa. Ha? Tiprasa thansa tong thun. Abo sang naio. Tiprasa thansa tong thun. Hingkhe tini Tripura o wansok Christian ba tong. Minority chakri manai bor tong. Tiprasa o Christian minority ni kuno oro ba ko Tripura ni kuno minors cabinet ni oro pass hajak sikre. Omoro je boroni tulai hai kanang nungya. Hasung mwkhra, mwkhra, rani juma no hugo mwkhra, mwkhra paikha, ma palai mti ma topha sai simaliya borno. Tamo wansugwi ngai to sabai je inspire khajak ang sai maliya. Tripura o kono dino Christian minority ni kono seat reservation quota khe sikrwi. Norok kono dino nukha oro o aswk chakri tlama bo o tini sujra norok bigyapon nukha Christian minority rokni bagwi mwswk one quota rok nukha. Phiya ba ST, SC, OBC hinwi tongla na. Oro minority hinwi se ang nukya. Thuruksa rok minority kwrwi oro 8 point something tongla oro. 8% ni upor tongla. Thuruksa rok ni minorities Muslim ni bagwi alada quota nukya ble. Tam nukha chwng OBC nukgo pho. Bono OBC khobjak kha. Mugli bo OBC khobjak. Hindustani cha bagan nogo bo tongo, aptwi OBC khobjak. Hingkhe OBC, hingkhe wngkha tongo disable, handicap. Kwrwi ba? Hingkhe handicap, hingkhe tei tongo ST, OBC, SC, hingkhe general sita others ni sabla. Amtwi samla oro nukha noro kaisa Christian minority nukha noro kwrwi. Omono bagwi sakala omo no tongtwi chatwi aswk aswk kubui, tamo chuwak kepherok, ang seng seng kok sama hai sanai tongma se oro kichu susoi boni bong mo uansukmung rok kwrwi. Ang sarikha tini. Omon twi borok ang bai debate khaitun, bo nwng tang twi kok sanai. Noro ano phunukdi tei bo jaga Tripura o bo Christian minority, bo Christian rok double facility nakha phunukdi. Abo bising srai srai sa khai sadi ta. Chwng wngkha ni BJP, national BJP kok khlaijak, indirectly order khlaijak Tripura o. Chwng khe saimaya doba norok chwngno sana nangya. Already aroni sainai se sadu khlaiye Supreme Court ni lawyer ko, Justice Ritesh Maha tongo aro kotor Hindu. Aborok khe borok khlaiye 521 ta article singwi Delhi tonali aro Punjabi kwbang tongwi mangla hinwi tabuk borok Banarasi tlangna nai tongma rok chwng khe norok saimaya da. 521 ta article singwi borok ready khe tonikha. Hingke borok bo bill pass khai maya. Bai khe bill pass khai maya hwnle Lok Sabha o ting tok tongo bongni kwbang majority. Khe Rajya Sabha o hingke 245 ta o matro 97 ta tongjao. Hingke bo kabar wngya. Pass khai maya. Ebo tabuk ti ang se usam sable. Ang koinai. Ei je Christian somaj rok ang koinai, tini religious protection no article sarika, 25, 26, 27, 28. Abono kaham khe study khlai di, chorcha khlai di. Kono wanajaknai kwrwi, parliament o twlang bo, borok twlang bo maya kho, omono bill akare bo tisaya kho, oro Tripura o omorok just kase kase kho kubui, o maya mo mandar sa sigre, ma hai siglai tongma se, Christian takhuk bukhuk, khajani takhuk bukhuk no ta kiri di, ang tini khoroksa lawyer hisabe ang sai tongo, obo parliament bill o twlang kho, hai phano ati aswk ya, chwng bo Tripura Christian Suroksha Monch ni, chwng bo immediate khana bagwi tiyar wng tongo, chwng bo chini je right tongmano twiwi sara prithibi rashtra songho pondo chwng fight khlainai. Sudu no India government tumung chwngno suroksa riya khai. Christian Suroksha Monch chwng tabuk immediate no chwng khanai tongo. November bisingo khana bagwi chwng tiyar wnglai tongo. Tripura Christian Suroksha Monch khana di. Chwng bo aboni pore register to immediate nama pore chwng sudu India simi ya chwng. Je tini India rok joto borokno security na bagwi rashtra ni khomota borok kintu tumung jodi chwngno hai tongkha khe chwng sinai. Chini khe kolom kwrwi ya. Even obono ang muitu khai rw, sara prithibi o, obono last ang phurno sara prithibi o Christian rok 31%, Hindu rok khe matro 15% se, ang dhormo twi sama kok ya. Ang Christian kwbang Hindu rok maya. Tabuk o prithibi no rule khai tongnai sabo Christian country rok se, America, Russia, duita rashtra wngkha se dunia pai tongo. Dunia pai Britain, aborok basbadi gra sidi. Canada, Australia, New Zealand, Switzerland, Italy, aborok tai ta sasir aborok. Hingke aboni borok sai lab kwrwi. Khajang takhuk borok. Nini South Korea, tini Christian country, age Buddhism tongmani Christian country ke bwswk develop wngkha sema. Tabuk Samsung mobile rok borok phai. Nini tabuk gari omok somok. Borok phaibai ba tabuk. Ha? Japan o tongo, bahai no 14% Christian. Thang nai de, ani kok bai ya. O sudu Tripura kok simi sa sawi, ang no sika he mas kok bai boi pori liya, boi pori di, ang bisi boi pai. Boi pai pori rang, rang kwrwi si boi pori me ang to pai khang tei 5 lakh taka boi pai tukumang. Khajang takhuk borok hambai. Abo kwtal kuno issue ba ghotona ya. BJP borokni je ideology, borokni je motobad, borok suru theke no chalogwi tongo. Borokni je naimung, chini Bharat borso Hindu rashtra khainani bagwi, Hindi, Hindu, Hindustan swnamnani bagwi je borokni je motto, o motto no rwgwi no borokni tabuk samung choli tongo. Ei je chini desho ba chini rajyo CAA twi je ain khajakmani, tamni bagwi abo CAA ain khajakmani wngkha Hindu rokno safeguard rwnani bagwi. Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, Sri Lanka, aroni Hindu rok jodi satok pitok wngkha hwnkhe borok jate India o phaiwi borok jate safeguard nai mana twi. Hwnkha khe shurute CAA theke arombo wngkha. Aboni pore chini rajyoni khetre je chwng sana thangkha khe, aboni pore NRC, Hindu jara 2014 ni 31 December ni bising jara phainai, borokno o jaga tonani bebosta ma khainai. Ar jara non Hindu, borok bishes khe thuruk dophani jara dhormoni borok, borok hwnkha khe 2014 31 December ni bisingo jara phainai, borokno rwkhlai rohornai. CAA ni pore NRC wngkha. Aboni pore chwng nukha borokni tamnai UCC jeta ain 2023 o bisio no borok July mas tigo Rajya Sabha o borok pass khaikha Uniform Civil Code. Hwnkha khe ei somosto khaimani uddesho tamo ba? Mul uddesho hwnkha hwnkhe Hindu no safeguard khaidi, ar kubun dhormo no bahai khe khosorwi man, bilopti khai man, sokomoi man, a prochesta wngkha BJP ni prochesta. Abo tamnai ei je Janajati Suraksha Moncho, sara Bharatborsho Hindu Suraksha Moncho, Go Suraksha Moncho, ei somosto name asole bibhajon toiri khainani o prochesta ni ongo hisabe no borok tabuk je Janajati Suraksha Moncho, BJP, RSS je khorang tisamani, asole obo songbidhan birodhi, obo chini je hajar bosor je traditionally chwng je tongwi phaimani riti niti aboni sompurno birodhi. Songbidhanni 25 nong dhara onusare je swijak tongmani chini Bharatiyo jekunu nagorik, jekunu dhormo bo grohon khai mannai, dhormo biswas bo bini bisingo bo tonwi mannai, prochar khai mannai, chwla bwrwi dhormo borno nirbisheshe poriskar bhabe 25 nong dhara o songbidhanni o jaga swijak tongo. Kintu tabuk borok BJP RSS songbidhan manina naiya, songbidhan no oswikar khaiwi, songbidhan ni raida ni birudde bachawi borok tabuk ei somosto kormosuchi nawi tabuk borok ni je Hindi, Hindu, Hindustan, Hindu rashtra swnamnani je emang, o emang digeno borok tabuk twrwk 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 khe himwi tongo. Abonino ongo hisabe ei 25 December jeta Jonojati Suraksha Moncho khainani bagwi je jara Khristan dhormoni bishes khai borokni Tiprasa hisabe borokno swikriti ri manglak, borokni ST facility je manmani abo manwi manglak, rwi manglak, othocho ST, SC, OBC, primitive ei somosto wngmani abo kunu dhormoni bhittite wngya, abo orthoniti, samajik, bini kristi sanskriti, bini bhasha, abo national, international ekta index tongo. O index ni niche tola jara tongnai borok bibhinno bhabe borokno ST, OBC, SC, nini primitive, erokom bhabe bakjago. Dhormo bo abo kunu somporko kwrwi. Kajei obo sompurno osangbidanik. Kajei ei dhoroner kormosuchi BJP RSS ni torof theke jeta najakmani obo kunu mote thik ya. Abo asole abo khaiwi borok chini rajyo o oro walai suklai khainani, oroi poroi khainani lokhe, rajnitini lokheno obo khainani chesta khai tongo. Tobe obo somboibya, abo kunu motei somboibya. Tripura rajyoni borok tabuk theke ekebare onek soto soto bosor romwino oro tamnai bibhinno dhormo borno nirbisheshe borokni o jaga bini choli phaimani, kasa kasi nok ari tongwi phailaimani, para gana gani khe tonglai phailaimani, obono BJP RSS naiphino swbai manglak. Chwng Tripura rajyoni borok jekunu rajniti dol khaimano, kintu dhormiyo bhabe ei dhoroner bibhajon kunu mote obo oro choli glak. Jodi Manipur o borok khainani chesta khaikha, Manipur o khanikta sopol wngkha, ang kha khaio Tripura rajyo obo sopol wnglak, BJP RSS borok jeswk phano chaitok tongthung, obo jaga sopol wngnani kunu sujug tonglak hinwi kha khaikha. Tabuk kwbangma moncho wngwi Tripura hasteo 2018 salni ulo tabuk je nwng sakha CAB tubai phuru, CAB ni jephuru choba khai phuru, Nagorik Suraksha Moncho hinwi Kanchanpur ni phaising twi, Kanchanpur ni base khai je Anup Nath song jebabe abono joto Bangali ek hok abo hai ekta sur suri tubukha. A jorao CAB ni o Biswajit Debbarma fireman khoroksa bobo sal kwthang kwthang no butharjak kha. Tabuk tei waisa Khristan ni uporo je borok ni je akromon je December ni salo Khristan ni birudde je borok Agartala o kotor kaisa lukuthum panda khlainani thangwi tongo. Hinkhe tabuk a je situation no bwskangni salo je CAB phuru Biswajit Debbarma je phuru butharjagwi je amo hai khe conflict wngmani hai. Tak bwskangni salo bobo hai khe uansuk amo hai wngnani sombhabona da tong bahai. Ar wngwi no tongkhe abono bahai khe mokabila khainai hasteni joto political party. Ang kha khaio amtwi wngnani kunu sombhabona tonglak hinwi ang kha khaio. Karon BJP RSS borok jeswk phano naithung, BJP RSS jara khainai, borokni bisingbo dhormo niropekkota je character, je choritro, abo birajoman. Onekangso, odhikangso BJP RSS khainai borok bono somorthon khaio. Ang ani diro biswas khaiglak. Karon obo kwtal khe tini o jaga wngmani ya bwle chini je dhormo borno nirbishesh chwng kasa kasi je tonglaimani. Kaje abo salsa bai BJP RSS tamnai Jonojati Suraksha Moncha ekebare horwi ekbare thapla charwi mannai, abo ontok pokhe ang biswas khaiya. 25 December borok jekono gonotantrik songothon, gonotantrik raida maniwi meeting misil khainai right tongo. Kintu ang kha khaio je borok birat kisu khai mananai, abo ontok pokhe ang tabukno kha khaiya. Ar asole BJP to obo khainai no, chwng bebak no saiman tongo BJP ni ideology somporke. Borok to tamnai chini Bharat borsho ni sunagorik sabo wngnai, abo porjonto thik khaijak. Bharat borsho ni sunagorik mane sabo wngnai, nwng o jaga achai kheno Bharat borsho ni sunagorik ya. Nini o jaga Pitrobhumi, Matribhumi, India wng phaino, Bharat borsho wng phaino, Bharat ni ha wng phaino, nwng Bharat borsho ni sunagorik ya. Pitrobhumi, Matribhumi ebong Punyobhumi jani bo o jagani sunagorik. Hwnkhe Punyobhumi mane tamo? Hindu ni Punyobhumi hwnkhe Goya, Kashi, Vrindavan. Hwnkhe o jaga bo asol sunagorik wngnai. Tabuk Khristian ni Punyobhumi hwnkhe biyang Jerusalem. Hwnkhe bo jehetu bini Punyobhumi Jerusalem, bo o jagani sunagorik wngya. Borok sikar se khaina naiya. Thuruksa rokni Punyobhumi biyang Mokka Modina. Hwnkhe thuruksa rokno borok Bharat borsoni sunagorik hisabe se sikar khaina naiya. Othocho Buddhist rokni Punyobhumi wngkha nini je Bihar o. Hwnkhe tar mane Japanese, Chinese, jara Buddhist dhormo grohon khainai rok, borokni Punyobhumi jehetu India, hwnkhe abo are kaithoni to sara prithibi se hayung se bini, bo jekono jaga tongnai, bo jekono jaga wngnai, hwnkhe bini je bwsa, bini je jano bono biswas khainai prithibi bo jekono jaga tongwi mano. Abono sikar khaiwi tabuk Bharat borsoni sunagorik sabo wngnai, oro ekmatro Hindu rok se Bharat borsoni sunagorik wngnai, jehetu bini Punyobhumi Bharat hao, ar onno rokni Punyobhumi jehetu baire. Kaje borok o jagani Bharat hani suputro ya, sunagorik ya, ei dristite nainani je borokni je naimung, obono to ekta mane tamnai sonkirno chinta, ekta bibekkami chinta obo, obo kunu mote wngnani thik ya. Hwnkhe BJP to suru thekeno nai tongo, ei je tabuk borok samani je Hindu rokni je reservation, borokno ST je quota sujok subida ri mangla, BJP RSS to nai tongo, dhormoni bittite reservation wngthung. Hwnkhe jehetu chini Bharat borsho prai 80 bhag Hindu, hwnkhe 80% reservation wngnai. Tripura rajyo jodi tabuk 70 bhag jodi Hindu, hwnkhe 70 bhag reservation wngnai. Chini ST jodi tabuk Tiprasa ST jodi 31% ba 33% ST, hwnkhe 33% reservation tabuk chwng manwi tongo. Hwnkhe o reservation jodi tabuk dhormoni bittite jodi reservation kha hwnkhe, taile pore chini Tiprasani manthai hain se komwi thangnai. Hain se komwi thangnai. Hwnkhe ei dhoroner obibechito sishu sulobh chinta bhabna theke Jonojati Morcha, BJP, RSS jeta khai tongmani, obo sompurno ekta tamnai biddesh mulok theke khaimani, obo to kunu mote BJP khainai phano wngthung, BJP ni tamnai RSS, tamnai Jonojati, oi jara Suraksha Moncho o jara tongnai, borok suduno obono ang kha khaio, somorthon khaikhlai kisu neta rok hoitoba political party hisabe borok obo dabi no tisaka, hoitoba rajniti uddeshe borok obono bebohar khai mano, khainani chesta khai mano, kintu borok bono somorthon khai. Bwskangni 2024 salo Lok Sabha ni chongbari phai tongo. Kwbangma political leader rok abono politically analysis khlaimani yagulo bo aro borok omo hai khe nukjago, omo hai khe sai tongo je bwskangni 24 Lok Sabha nirbachono borok dhormoni bittite abo hai khe vote boitarani par khainani bagwi obo hai khe uansukmung yapri naharkha. Abo hasteo taibo oroi poroi phnangnani bagwi se. Bo hai khe phirokmung rwnai je, abo khe political agenda khlai da borok. Na, na, BJP RSS to bono politically no bebohar khainani chesta khai tongo. Tobe ang abono rajniti dristite nainai naiya, samajik bhabe ekjon Bharatborshoni nagorik hisabe dhormo nirapekho songbidhan maniwi jara cholinai, borok prottekno ei dhoroner chinta bhabnani birudde chwng kha kwrak khe bachanani dorkar. Kintu tabuk kok wngkha nirbachonni kaje bono bebohar khainani chesta jemon khai tongo, aro o BJP no chwng bebakno saimano je BJP bahai khaiwi tamnai anti Christian, anti Muslim, anti dhormo nirapekho, anti unity khainani bagwi je somosto samung bwtang nawi nwng kwmajaknai kiri tongnani jaga CAA khaikha, nwng kwmajaknani jagao kiri tongna jagao tamnai NRC khaikha, nwng ha kosokjaknani kwmai tongnani jagao onek lorai songram khai forest ni right mankha, o right no tabuk Forest Conservation Act 2023 khaiwi o ha segwi nanani banta khaikha. Nwng nini hukumu mukumu no kwmajaknani kiri tongmani jorao tamnai UCC khaiwi tabuk Uniform Civil Code ba Common Civil Code khaiwi Bharatborsho ekwi no ekta no ain wngnai, abo Hindu dhormoni no bitti khai je ain wngmani, o ain mote nwng cholina nangnai. Nini je customary law tei karmo khe traditional je jibon dhara obo sokomanani chesta khai tongo. Ahai khaiwi jara bibhinno dik theke monoknani chesta khai tongo, sokomonani chesta khai tongo. Belai khe ang kha kamani kok wngkha, o BJP no rokha khainani bagwi tole tole kebo kebo chaitogwi tongo. Obo wngkha belai kha kamani kok. 2023 o no naimani chini Tripura ni lukurok BJP hamya hwnwi uansugwi BJP ni birudde borok prai 60 61% vote rwmani. Kintu o vote no chwng thansa khai malai lailiya. Kebo kebo BJP no rokha khainani bagwi tole tole samung tangkha. Ekei bhabe tabukbo prokriya choli tongo. Obo wngkha belai kheno kha kamani kok. Borok nai tongo. Hwnkhe tabuk jodi borok nai phano chwng jara rajniti khainairok rajniti satte jodi naiya, BJP no jodi tole tole bising bising chubachu ri tongkha hwnkhe obo chini bagwi belai khe kwpal hamyani kok wngnai, belai khe durbhagyo hinwi mano. Nini somorthon tongo, nini jonopriyota tongo hwnwi nwng nini jonopriyota no bebohar khaiwi nwng borokni uansukmungno porjonto divert khaiwi jara sorbonas khai tongo bono kasunani bagwi nwng chaitokyawi jara sorbonas khainai bono bising bising phan rwui nwng bono rokha khainani chesta khaiya khe obo Tripura ni jonogon bai biswasghatokota khaimani kwlainai. Kajei obo wngnani thik ya. BJP to nainai no, RSS to nainai no, bono rajnitigoto bai bebohar khainani. Tabuk chwng ma naisingnai, i tongmungno kasunani bagwi chini Tripura rajyoni lukurok bahai khe bono rajnitigoto bai mokabela khainani bagwi chaitoknai. Chini rajniti neta rok, dol rok, borokno Tripura lukurok nai tongo, nahar tongo. Abo somoi kok sanai. Kajei abo to tabuk nirbachon joto agogwi phainai toto bisi poriskar wngnai. Sabo i BJP ni birudde lorai khainani bagwi, choba khainani bagwi sabo suku suku khe nokhornai, nokhornani bagwi uansugwi tong. Bono bichar khaino borok ang ani koimung tongnai, borok bono naikol di, nahar tong di, uansugwi i BJP ni i raida ni birudde kha kwrak khe bacha di. Kok khobor se. Hingke tabuk Christian dhormalombi rok je worldwide December 1 tarik ni simi no worldwide no borok ba 1 tarik ni hor ni simi no borok joto nogo nogo star thepawi Christmas no lamsogo. Tabuk tei sal kisa ni yagulo no December ni 1 tarik phainai. O je December talo aswk khe Christian dhormo abolombi je dhormo no hamjagwi tongnai rok December tal no khe belai tongthotok ni borok ni o tal paithak bisio omo hai khe khlai tongo. Tabuk nwng hasteni Tiprasa rok ba hasteni je Christian no hamjagwi tongnai rok ni lukurok no nwng bo bahai kok kwcharmung tongnai je e omo hai je oroi poroi hai khe ba December talo je omo hai wngna thangwi tongo Christian ni birodhi je kotor kaisa Agartala o lukuthum panda andolon no twi. Tobe ang obo sanai naio, ei je Jonojati Suraksha Moncho jeta khaimani abo Khristan ni biruddhe phano ang sanai, obo Khristan bai Hindu ni lorai abo hai khe nainani kunu sujok kwrwi. Obo pura puri rajnitigoto bhabe borok BJP RSS Jonojati Suraksha Moncho borok jehetu obono khaio, obono o lorai Khristan ni borok simi lorai khini abo ya. Tripura ni gonotantrik borok, dhormo nirapekho borok, Tripura rajyo ni kha kaham uansuknai borok, twma Hindu tongnai, twma Khristan tongnai, joto lukurokno i tomungni biruddhe lorai khainai dok. Obo Khristan versus Hindu ni lorai ya. Emonki nini i Jonojati Suraksha Moncho ni i je kobongmungno jara Jonojati Suraksha Moncho, BJP, RSS, Khristan jara khainai borokni bisingo ekta ongso somorthon tongnai bwle obo. Hwnkhe obo tongo hwnwi no borok obo tabuk khai tong mano. Karon BJP RSS tamnai BJP ni bisingo tabuk bo MLA Khristan tongo, ADC member Khristan tongo, bongni rajyo berani neta Khristan tongo, bongni soho sohopoti BJP ni bo se Khristan tongo. Hwnkhe obo Khristan wngkhano bo tamnai Khristan ni bagwi lorai khainai, Hindu wngkhano Hindu ni bagwi lorai khainai amtwi ya. Hwnkhe bo Khristan BJP wngwi se tabuk BJP ni Khristan ni biruddhe je BJP lorai khai tongmani, kok tisai tongmani, bo bono somorthon khainani bo dol khai tong bwle. Hwnkhe obo BJP ebong tamnai Hindu ebong Khristan ni lorai ya, obo wngkha political lorai. Jara BJP Khristan khainai borok politically bono grohon khaiwi no, accept khaiwi no, abo Hindu ni biruddhe lorai khai tongo hwnkhe abo tamnai Khristan wngwi Khristan biruddhe lorai amtwi ya, bo politically lorai khai tongo. Hwnkhe Khristan jara tongnai borok bo Hindu ni biruddhe bo lorai amtwi ya, abo Jonojati Morcha BJP RSS ni biruddhe se lorai no kotor mane khainani bagwi ma uansuknai. Ar o lorai o sudu tamni Khristan jara khainai dhormo ni borok borok simi ya. O lorai o Hindu bo tongna nangnai, tongnai, dhormo nirapekho ongso ni borok tongnai, bibhinno rajniti dol ni borok bo o raida o niti ni biruddhe lorai o tongna nangnai, hakhaio tongnai, chwng to tongnai no tongnai. Aboni logi rajyoni tei kubun bororok lukurok bo tongnai. Ar 1 December theke 25 December porjonto age jerokom bhabe athuki khasiwi je dhormono manikha, je biswasno khaiwi eto din choli phikha, obo cholinai. Aro kebo jodi bada bipatti khaiya khe elakani borok dhormo borno nirbishesheno tong kaham tara uansuknai, borok protirod protibad khainani bagwi ani bo ahoban tongnai, borok bo khainai, ang kha khaio, obo khainani sahos BJP RSS ni ei muhurte tongnani kok ya. Wngkha hwnkhe borok gonotantrik upaye protibad khainai. Belai kheno nangkukmani kok. Ar first of all, ang norok chini media takhuk song, norokno belai kheno ang hambai yapharna muchungo. Paiphlaiya hambai, tamoni bagwi hinkhe norokni media kokthum, obo hai khe jaga jaga thangwi naharmani bisingtwino chwng joto information manwi tongo. Hinkhe obo hai kheno norokni bisingtwino chwng information mankha, media ni bisingtwino, je chini bukhuk Milon Rani Jamatia, Associate Professor, maybe Hindi ni wngkhana bo. Hinkhe bo je press meet khaimani, obono twi ang tini ni swkang bo haino chini takhuk media rok borok dolsa phailaiwi ano ani reaction tamo ba nwng bo bahai khe abono nai ba nwng tam sana muchung abo hai khe naphaikha ang borok bai bo kok ma salaikha. Hinkhe tini haino hai norok phaijak mane phaimani bagwi norokno bo ang hambai yapharo. Hinkhe actually topics to, topics no twi to belai kheno hoi hula wnglai tongo tabuk chini hasteo. Chwng bahai khe hoi hula wngkha hwnmale nai naidi. Ang nina kok, mane khoroksa bwrwi, bo to nukhung, nok nukhung, takhuk bukhuk bebak no se twi dului tongnai. As well as society no bo twi dulnani daitto tongo bwrwi rokni. A jaga bole bai khe controversial tabuk kok sai tongkha. A topic ang phainai. Aboni se swkang ang kisa bini background ma sachinai, mane chini state ni background, chini Tiprasa society ni background, obono kisa ang ma twi sachinai nok media ni bisingtwi. Kok hinkhe hai, chwng nai naidi North East, North East ni bisingo Tripura kaisa chikonsa chini haste. O jagao tin dik thekeno Bangladesh bai obo cover khlaijak. Tei side kaisa si Assam bai chwng kwrwng laijak. Hingkai geographical dik dia nai naikhe hingkai chini haste belai kheno uanama khe jaga o tongo. Hingke phatar hani borok bo obo hai kheno mainly Bangladesh ni borok bo ritimoto oro non stop till today kubui kok sana thang khe haplai tongo. Sini khuluk ya o jaga daily no. Obo hai khe habwi tongo. Chini existing ni je bwswk jora twi problem wngwi tongkha o jaga. Obo si tabuk chini Tiprasa ni, chini Tiprasa dopha rokni main jeta uanama singcha, kirima singcha problem hingkai chini je adjusting tei survive khlainani obo se wngwi tongmani o jaga. Hingkai twma chwla, twma bwrwi, twma sikla, twma okra, twma bura buri bebak se tabuk. Chwng obono twimang chwng tension ya diba? Chini adjusting bahai wngnai, chini survive chwng bahai khe khainai, chini future, chini thinang chwng bahai khe kwlang thang mano, obono twi si. Tabukni i jugo 4G, 5G ni i jugo chwng dhormo rokno twiwi, wngya khe ba political party rokno twiwi aswk tension wnglaimani, wngya khe ba aswk cry wnglaimani, aboni slai jati ha dopha obono bahai khe chwng kwlang kha, obono cry wngmani se tabuk, obono cry wngnani jora se tabuk phai tongo hai se. Hinkhe o jagao nini jati gusti, nini ha, nini bongso bo jaga thang tongwi kha, abono uansuk yaui khoroksa bwrwi, tabuk je nwng swngmani ta, khoroksa bwrwi wngwi bahai khe o controversial proshno wngya khe ba kokthairok saui aswk hoi hula phwnangwi tongo, obo belai kheno walai uanama singjak. Ang bono khai obono sana muchungo, chini bukhuk Milon Rani Jamatia no ang siniya wngya, onek din romwi no bono sinijak, jekhini sekhini nuklai khe bo koklam salaio, ese bo ano bachwi ringo. Hinkhe ang bo just borokno nijini hanok haino ma tongo. Hinkhe bahai khe accidentally da boba kokrok sakha rok sinchi waisa wuisu khe ang ma uansuk si bono. Hinkhe karon bo bai waisa wuisu kokrok salai hinkhe bono bo aswk abo hai kokrok satotok khairok ma tongya tei ko. Jodio dormo twi rok bo bai waisa kokrok alochona khlai laijakya. Haiphano bono khe ang obo se request khaina muchungo. Chini ha-o, Tripura hasteo Tiprasani bagwi samung khaijaknai field wngya khe ba sector kwbangma tongo. Chini machaya manwngya obab wnglaijak. Chana nwngna kwrwi, ri chum kwrwi, nok kwrwi, huk kwrwi, obo hai problem so kwlai tongnai. Oboni chwng uncountable, chwng lekhai kulmaya obo hai rok. Chwng o swkang kisudin swkang se nukha, Mungiakami block ni bisingo kwlainai khoroksa wngkha family bwsa phalwi ma rohoro, chari maya ni bwsa buino rwi ma rohormani. Hinkhe obono karwi to tongono teibo. Ang agi bo saka o swkang maino bulai toklai mane o Atharamura range, Bormura range, wngya khe sara Tripura nwng joto jos thangnai de. Nini Donpur rogo thangwi nai di. Bwswk jora twi machaya manwngya to. Lama kaham kwrwi twi manwngya. Chamani kaham machaya. Tabuk masing season hwnkhe bahai khe je din katino abo Ishwar se sio hai se. Chumnani ri kwrwi, hopung hor wngkha, hor mwswngwi thapa chwlao hor khailaiwi hor raimani amtwi hai bo tongo chini borok rok. Nukhung kwrwi, siyari lop lop khlai ma tongmani bo tongo. Omo hai rokno twi se borok hai ha, mane highly qualified borok, obo hai rokno twi movement khaikha hwnkhe kok sakha hwnkhe ang mwchangjak kha mo hai se. Saimanya bo bo tangwi bo atwi kok sai tongkha. Hwnkhe obono karwi bo tongo. Kwbangma chini society o, tamo hwnwi abo tomung chaya tonglainai, nijera nijera ni bisingo chini sikla rok hwnkhe bo drug bai addicted wngwi society ekdike destroy wngna lamao thangwi tongo. Obono twi chwng ta uansuknani bwle, being a mature ekjon citizen hisabe ba dophani khoroksa nangkukmani borok wngwi nini society bo jaga thang kwlai tongwi kha. O borokno twi se uansukna nango. Abono karwi bo tongo, kwbangma jagao rape case khlaijago, bwrwi rok rape khaijago, bwrwi rokni kunu odhikar kwrwi, kok sanani subida maya. Obo hai rok kwbangma chini samung khlaijaknai sector tongo kwbangma. Kintu a jagao bo uansukya karwi, a je kok sajaknai jaga saya karwi, Tripura ni problems rokni theke bahai khe overcome wngnai, ang je problems rok samani oboni theke bahai khe overcome wngwi mannai, oborokno uansukya karwi, chini bisingo dhormoni name obo hai khe Hindu, Christian hwnwi ekta birat ekta bitorko bisoi tukmani ang belai kheno uanama singcha. Ebong unfortunate hwnwi ang uansukgo, abo belai kheno durbhagyo chini kwpal hamya, chini bosongni borok wngtwi jodi obo hai kok rok tisai tongmano belai kheno chaya. Tamni bagwi hinmale, ang bo being a Christian, ang i kok ma sao. Jaga jaga thabo thango, ang dhormoni program thango, bibhinno program o thang khe ang nugo. Dhormo jeswk khlailai tongphano jatini slai kotor kunu jinis kwrwi hai se. Dhormo phan khai tongni nwng. Nini jat mani no oino rokom hai se. Nwng Hindu phano wngthung, Christian phano wngthung, Buddhist phano wngthung, Sikh phano wnglang si thung. Kintu jat kaisa hwnkhe bini thwini tan no oino rokom. Hwnkhe a jagao bahai khe bo ST rokno, ari ST Christian rokno ST facility theke bad khaina wnglang thung hwnwi borok 25 tarik December o aboni gathering, mass gathering khlaina hwnwi borok kok saka. Belai kheno uanama singcha tei mwnwi kothok jaga kok rok nang hai se. Hwnkhe abono karibo tei kaisa side o chwng jodi uansuk kha hwnkhe chwng kaham khe sai mano, chini India wngkha kaisa secular and democratic country. O jaga dhormo niropekho rastro hwnjago, ebong sudu dhormo niropekho, unnoto dhormo niropekho hai se. Chini India o jebabe bibhinno dhormo no respect rwjakma hai, onno kunu country o aswk rwjakya hai se. Hwnkhe obo hai jaga chwng unnoto kaisa democracy country o tongwi, secular and democratic country o chwng tongwi, i kok rok sai tongmani obo Bharat ni Songbidhan ni bohirbuto kok sajak kha hai ma tongo ani bwkha uansuk sai tongo. Abono karibo last ang i kok kaisa khana muchungo, Tripura government 2007 o kaisa notification tikhlai kha hai se. O jaga sabo sabo minorities khopjaknai. Hwnkhe o jaga minorities khopjaknai hwnkhe Buddhist, Christian, Muslim, Sikh. O charta dhormoni bororok religion minorities o borok khopjaknai hinwi government, Tripura sarkar ba Tripura government 2007 no kaisa bo notification tikhlaikha. Aboni bisingo Buddhist je wngkha tongnai abo khe excluding ST Buddhist. Mane ST rok khe Buddhist wngwi tongphano, borok o Buddhist ni je minority ni je facility abo borok manya. Tang hwnkhe borok ST ni wngkha facility no borok manna kwlaio. As well as Christian bahaino. Christian minorities no khopjago hai phano excluding ST Christian. O jaga to clear sajak tongo je nwng ST wngkha hwnkhe nwng Christian phano wngwi tongdi nwng tei o Christian minorities ni je facility tongmani abono o jaga rwjakya. Hwnkhe Muslim, Sikh abo bahaino je Muslim wngnai jodi bo ST wngwi tong hwnkhe bo ST ni manai bo minorities ni facility bo maya. Obo hai khe clear India government, ari, sorry, Tripura sarkar kaisa obo hai khe bo notification tikhlai rwma tongo. A notification tikhlai phuru tong, bini je signature ni khe bo NC Sinha, Commissioner and Secretary to the Tripura government. Hwnkhe ni o notification rokno swkang khus khai naigadi, hai se ang hai sana muchung hai se. Haino chwng antajino kok sama bai wngya. Nwng ar obo to tongo no je o jagani ST rok, je se Christian yale moha Christian phano wngwi tongdi. Kebo dual facility mannai tabuksa porjonto kebo kwrwi. Norok se teibo saiman ble jara kok thumnai rok, chini media personnel rok. Kebo dual facility mannai tora tong, tabuksa jora twi chini hao nukya kho ang to kebono phano. Hwnkhe aboni bagwino ang chini bukhuk Milon Rani no ang sana muchungo. Bo khoroksa jotesto educated borok, bini contribution chini society o nango. Jehetu bo highly qualified borok, hwnkhe bini thinking rokno tei kisa modify hoito khai da tong saimaya. Ani request, ang bono sanani ani odhikar to kwrwi, ani right to kwrwi, karon chwng protekta borok chini kok sanani odhikar tongo, jar jar dhormo grohon khainani odhikar tongo. Ar sobse kok kotor hwnkhe tamo dhormo no kebo by force khlai rimaya hai se. Saimaya, borok je press meet khaimani bisingtwi ang deeply abono nai naikha, kaham kheno uansugwi naikha. Borok sao je chini ST dhormo, jara Hindu dhormo, borok jodi Christian wng thang khe ba, Christian ni facility nalang situng hwnwi hinma se chwng abo hwnwi borok sao ta. Hwnkhe a jaga khe ang sana muchung, borok hoito Christian no, Christian rok phaiwi Tripura o Hindu no belai kheno danger o khiklai kha, abo hai de uansuk kha saimaya. Ba Hindu dhormo kaisa dangerous position o tongnai de uansuk kha saimaya. Tamo khe ba obo kok kaisa kubui, nwng jeswk phano hwndi dhormo no kebo by force khlai rimaya. Chwng jara Hindu bono bo by force Christian khlai maya, jara Christian bono bo by force nwng Hindu o twlang maya. Dhormo wngkha jar jar bwkhani biswas se abo hai se. Je dhormono je borok bisas khaio, bono nwng kunu mote a dhormoni theke nwng bono jesa phano satok pitok khaidi, jesa phano bonchito khlaidi, nwng abono, aboni theke bono nwng mane hakchalwi twlangwi maya hai se. Hingke aboni bagwi ang sana muchungo dhormo wngkha kaisa bwkhani bisas, abo o bui mane choice khlai laimani hai se. Kaisano jar jar mokolni je posondo wngma hai, jar jar bwkhani poito, jar jar bwkhani bisas abo. Kaje obo hai rokno kok bangya karwi chwng tabuk jeta united wngwi tonglaimani, Tiprasa rok thansa wnglai tongmani, o jaga concentrate rwkha hwnkhe belai kheno chawana hai ma tongo. Chini ha, chini dopha, chini bosong o jaga benefit wngna hai ma tongo. Hingke ang norokni bisingtwi lukurokno obono sana muchungo je obo hai controversial kok bai kunu rokom bibranti ta wngthung, chini twma dhormo kotorya, jat si kotor, borokni laibo dhormo puila swkang phaiya, jat si swkang phaiya, human being si puila phaiya, ulo se dhormo wngo. Kaje chwng dhormo rokno gurutto riya, jesphano jar jar bwkhani bisa jesphano khlai tongthung, chwng je muchungtwi je jar hamjakmani dhormono khlai langthung, obo hai controversial kok rokno khunjuo kanya karwi chwng thansa bahai khe wnglai man, united bahai wng man, chini kwbangma je problems rok tongmani, mase manwi yanglai tonglaimani, biyal no kwlai tonglaimani, chini society destroy wngwi tongmani, obono hwnkhe bahai khe yak kak man, obono se chwng uansuk lai khe belai kheno hamnai hinwi ang uansuk. Abo twiwi chini na Tripura Bharatiya Samaj na Council of Tiprasa da kun level bo alochona wngya. Prothom rang sang naio. Ebong abono twiwi ang tini kokthai thainwi sa phano ang bektigoto motamot jano. Haikhe abo twi tabuk jora twi proyojon kaya kho. Chwng to mane joto kisu observe khai tongo, tongo no haikhe. Jotono sio, tamo wngwi tong. Hai ta, tabuk ni position. Chwng nukwi mankha, bai thangkha 2019 salo, CAB no twi nai, Nagorik Suraksha Moncho swnamwi nai. Ebabe kebengnani chaitok kha. Tabuk bo haino bwskangni Lok Sabha, 2024 Lok Sabha chongbari no kitingwi. Tabuk je omo hai khe kaisa kwtal issue, Christian rokno ST facilities ni cancel khlainani sanmung bo. Abo hai khe 25 December o borok kotor kaisa aguli o rally khlaina thang tongo, Christian no ST facilities ni kaisa facilities nadi. Abono nwng no je as a society ni head wngwi nai, bobo hai uansukmung lukurokni phaising abono sanani muchung. Khwnadi, chini Khotriyo somaj ni je customary law khlaijak, abo state government chwng TTAADC ni thani yapharjak, ebong TTAADC council approve khaiwi state government ni rok. State government rohormani pore teisa haino hai law secretary o draft no poriwi ekonoi kisu modification, change khainani bagwi rok. Phirogwi. Teisa haino hai chwng TTAADC ni thani chwng o draft copy manwi, teisa jekhane jekhane songsodhon ba change khainani dorkar, modification dorkar, abo khlai tong teisa haino hai rwphikha. Ang oro tini sukrubwi sana muchungo je chini customary law jeta rijak kha, a jaga o sudu Hindu simi ya, aro other religion, other faith bo included. Bumuni hoda rogo tamo khaijak ang siya. Tobe ani jototuku knowledge tongo, jara o je Koloi Rai hindi, nini o je Chublai Buthu ba amtwi Rupini, a jaga jemon chini Council of Tiprasa hoda o je Uchoi, borok prai 90% no borok kintu Christian. Haiphano borok chini Council of Tiprasa hodani member. Hingkai chini dristibhongi wngkha, chwngbo naiya je dhormiyo line o bibajon wngthun. Abo kaimaya o poristiti o chini bwskango teibo kotor kotor somosya tongo. Tabuk bwskango chwng jotono sio je Tipra Motha hoite je Greater Tipraland ni demand ba IPFT bo borok sanai phaikha borokni Tipraland demand. Greater wngthun, Tipraland wngthun, abo sana thangkha ekhi demand, separate statehood ni demand. O separate state demand abo chini ostitto ni songkot, chini dophani borok bachi tongnani songkot, phatini borok teibo bangwi tongo, teibo Tripura habwi tongo, chwng potro potrika mano, social media mano nugwi tongo. Kisu daga November ni 9 tarikh o National Investigation Agency je Aadhaar card rok nokol SDM office o tikhlaiwi, tarpore nini permanent resident certificate tikhlaiwi, Bangladesh ni borok no bahai khai Tripura o ba Bharat ha o borok chobwi tong rang ni binimoye. Aborok ghotona bo belai uanama sisa. Hwnkhe amtwi khlai tabukbo rail bai kwrwng ya kho, tabukbo Chittagong bai kwrwng ya kho, airlines bo, akash mono nokha twi bo plane bai jogajog kwrwngmani kok. Abo kwrwng ya swkang se hai obostha. Abo kwrwng khai borok kuwagwi teibo hamnani sujuk wngnai. O obostha bwchaui chini rajyo to chwng songkha logo wngwi thangkha. Tabuk TTAADC o bo general population 3 lokho tongo. O 3 lokho je bariwi chini slai lai thangrak tong tei se je ADC o minority wnglak, amoni kunu guarantee kwrwi. Jodi minority wng thangkha hinklai, amono kasumya hinkhai Tiprasa ses. Ekta dopha baji tongna khai o ha saka o bini control o ekta nirdisto bhukhondo ma tongnai. Abo kwrwi thangkha nwng bondi chin nung sinai. Amtwi poristiti bwchaui rang puisa dik theke chwng musulujak, buini dophano silai bonchona khaijak. TTAADC area no rang rihorjakya. Tini Sixth Schedule chalokmani prai 40 bosor katwi twi tongkha. Chini tamo obhiggota? Ek somoi chwng uansukma ADC ni bisingtwi chini mukti mano, chini dophani bororok bachai manano, rang puisa dik theke, lekha pora dik theke chwng unnoto jati hisabe wng mannai, bachai mannai. Hin chongmale rang rihoma bo kuno niyom kanun kwrwi. State government ADC no rang bahai khe rihonai, abo bepare kuno rules regulation se kwrwi. Hai khe ba je khusi state government je rihomani hai khe je choli tongsio. Hai khe bonchona porbo je kuno sorkar kuno state government tongthun, borok na Bamfront na amol nukha, ADC o Bamfront state Bamfront aphuru si rihoya. Hwnkhe tabuk ADC o kai Tipra Motha state o khai nini BJP IPFT. Borok bo rihoya haino. Kaje amtwi khai choli tongma bai ADC ni area o kuno jaga ni khomota bo ADC ni jaga yapharjakya. Hwnkhe nini police ni khomota, ain sringkhola ni khomota bo kwrwi, rang bo direct funding bebostha kwrwi rajyo sorkar, bini khiyal khusi mote jari homano abo twi mano. 27,000 koti ni bisingo 600 koti se rijago. Hwnkhe amtwi khe bonchona khai tongjakha. Jonosongkha onupate rinai hinklai khe 9,000 koti rok, 8,000 koti rok rina nango. Hwnkhe 9,000, 8,000 koti proti bosoro jodi rang ADC ni budget rijak khai, Tiprasa ba 10-15 bosor bising haino no tong thangkha rijakya. Hwnkhe amtwi situation o tabuk chwng o dhormo no twi se tabuk andolon ST certificate issue, ST status bai dhormo ni kuno sombhob kwrwi. Songbidhan ni kuno jaga bo swijak kwrwi. Chini ha secularism, abo chini songbidhan ni boisisto secular ekta rastro o. Hwnkhe bishes kore obo belai no chaya hinwi chongo ang. 25 tarik ekta dhormiyo somproday ni kotor utsob. O dino no andolon khaina nangnai, rally khaina nangnai, abo bahai khe borok chonglaikha, abo ain goto dik bo nainani dorkar. Obo Khristan bo wngthun, Buddhist bo wngthun, Thuruksa dhormo bo wngthun, je kono dhormiyo onusthan ni ekta pobitro salo, ekta onusthan ni dino, ekta movement ni tarik khiklaimani, abo belai belai chaya hinwi ang chongo. Gonotantrik desh o joto bodol ni no andolon khaina odhikar tongo. Hai hinle nwng ekta dhormiyo sentiment no aghat khlaioi, bono dhormiyo onusthan dino amtwi andolon dakomani. Abo chaya, ang state government thani o media ni, nong media ni madhyome koina naio je ontoto 25 tarik o je din chongjak tongmani rally ni, abono banchal khaijak thun. 25 tarik ni jaga o dorkar ni kubun date o rithun. Haiphano o 25 tarik khaimani khai belai belai chaya. Jotono hambai tei khulumkha tini sari jorao. Ang khoroksa Tipra Mothani adong wngwi ang tam tam choli tong tini Tipra Mothao, aborok twi kisa sanai. Chwng joto saimano Tipra Motha party, kwtal party. 2-2.5 bosor se wngkha. Puila puila o chwng nukha je chini oro thik thik mote committee khaijakya. Tei chini Songbidan, bylaw, constitution rok khlaijakliya. Abo onek tara wng thangkha. Tei kwcharo election bo phai thangkha. Nini ADC election, Bidhan Sabha election, a bagwi abo hai rok technical matter rok kisa gap wngwi thangkha. Phiya ba chwng tabuk nukgo chini Tipra Motha Party system o phai tongo. Chwng already chini bylaw, chini party ni Songbidan chwng already khlaikha. Abo chwng bagwi rikha jotono. Tei chini Tipra Motha Party short time o, kom somoyo chwng tabuk recognized party, state recognized party ghosona khaijakha Tipra Motha Party. Chwng Election Commission ni swikriti mankha. Chini 13 jon MLA tongo, tei ADC o chini power tongo. Tei chini state ni, assembly ni, rajya sarkar ni chwng opposition leader bo chwng mankha. Tabuk chini jotono set up wngwi tongo, Songbidan mote tak samung khlaijaknai. Chini Songbidan mote chwng already kaisa committee khlaikha, CWC, Central Working Committee, abono topmost committee wngnai, core committee wngnai, aro puila tongmani nini soi jon, bubagra soho, president soho, tabuk tei dui jon bari rokha, ta aat jon wngkha. O chini aat jon committee no sobche highest body committee wngnai. Abo as per constitution chwng omohai khlainai. Khlaiwi tongo. Tei tabuk bwskango chwng ghosona khlaikha chini block level president. Chwng prai chini joto constituency no seat no chwng block president khlainai. Tipra Motha Party ni block president. Chini prai 60 ta seat tongo, o 60 ta no chwng block president chongjaknai. Chwng 14 jono chongkha, tei abo twrwk twrwk chongjaknai, abo block president. Aboni pore chini tongo district president wngnai. Chini setup omo hai wngkha nini CWC, Central Working Committee, boni pore tongnai chini Central Committee tongnai, CEC, boni pore tongnai chini Block Committee, Block Committee ni pore tongnai Regional Committee, Regional Committee ni pore tongnai ni local committee, ni primary committee. Omo khe set up khaiwi chini party o chwng tabuk twlangwi tongo. Aboni jodi system o cholokha hwnkhe ang kha kabo chini party raknai, ragwi tongo. Abo chwng block level already chwng 14 jona khlaikha committee. Abo direct chwng borokno president borokno appoint khlaikha. Tabuk district committee khlaijaknai, block committee khlaijaknai, omo khlaino chini party set up wngwi tongo. Prai chini district tongo jaga 16 ta district. Abo haino chini political district 16 ta khaijaknai chwng. Abo chini already chwng chini CWC o chwng siddhanto nakha. Chwng joto sai mano chini bubagra, chini icon, chini rajyoni bubagra icon, chwng bono jotono hamjago, respect khlaio, bono maneo. Boni netritwe nwng chini party cholai tongo. Tamo khe ba ang obono tini ma sanai, chwng tabuk bubagrano chwng saijo khaina nango, help khaina nango. As a team, as a thansa hisabwi chwng bubagrano tabuk chwng help ma khlainai. Obo ise chwng ang to kubui kok sana muchugo. Puila puila kisa chini bisingo edik sedik wngkha na. Aborok tabuk twrwk twrwk chapjagwi tongo hai se. Hingke chwng tini omono ma sao, chwng jokhon tei bubagra thansani khorang tisakha, ang thansa phaiha phaikha. Tini chwng omono durbhagyo chwng nahormung thansa. Tabuk chwng nukgo chini Tiprasani bisingo sotkora 90% hwnmano, 80-90% hwnmano. Chwng bujikha, chwng sikha, chwng separate state nango. Alada rajyo nango. Nini Telangana hai, nini Chhattisgarh hai, Jharkhand hai khlai chwng phaino separate state ni dabi khai tongo. Abo maximum borok abono support khaio, hamjago. Boni bagwi chwng abono naharwi chwng samung khlai tongo. Tamo khe ba tini chwng ani omono kaisa uanamani ba ani ekta uansukmani, chwng kwbangma party ekoni kok salaio. Ronde IPFT bo separate state naio, TSP bo separate state naio, Tipra Motha bo separate state naio, tei Motha bo Tipra ha rok khe tongo, borok separate state naio. Hwnkhe pas soita dol, chikon chikon dol, jotono naharmung thansa. Hwnkhe naharmung thansa wngkha hwnkhe tangwi chwng samung thansa khlai maya hwn. Nini dabi se ek hwnkhe, naharmung thansa hwnkhe, chwng tangwi chwng miligwi, unitedly thansa khlai chwng kwthalaiwi samung tangmaya. Abono chwng uanao. Aboni bagwi chwng tini, chwng joto sio, chini bubagra hwnkhe to sobche chini khachuksa. Bo hani se bubagra. Pati boni ni tongmung chamung, boni talent, boni wisdom, boni chwng joto si tongo. Bo onek obiggo borok. Boni kono obab kwrwi, giyan ni obab kwrwi, rang ni obab kwrwi, tei man somman bo sudu Tripura simi ya. Sara Uttor Purbanchal. Ang age bo kok saka. Joto bono sinio tei bo maneo, bono hamjao. Even India ni top top leader rok, nini Congress phan hindi, BJP phan hindi, CPM phan hindi. Jotono bubagrano sinio, chini Maharaj Pradyot Kishore no sai mano. Hwnkhe boni netritwe tabuk chwng himwi tongo. Ang khakao boni netritwe no chwng chini manthai sokthai, chini dabi no mannai, obo ang bisas khlai. Aboni bagwi chwng ang bono koinai, chwng tabuk Tipra Motha age bo sai thangkha, chwng kwtal party khlai tongo. Matro chini 1 bosor, 1.5 bosor swngko, 2 bosor swngko chini party. Aboni bagwi chwng tabuk system o twi phai tongo, nwng nuknai, chwng tabuk sara Tripura rajyo o chwng bwskango salaikha, chwng kwbangma chwng program khlainai, tei chini campaign khlainai, tei chini phainai election o bahaino, tabuk phainai chini Lok Sabha election, aphuru bahaino chini Tipra Motha party strong khlai chwng bachanai, abo chwng salaijak. Aboni bagwi tini chwng nukha, chini Tiprani bororokno jekono political party, especially anchalik dol no central government ba central leader rok, tama BJP, tama Congress, tama CPM, puro important riya. Abo ang nukha. Ani experience no kok sai tongo. Phiyaba onyo desh ni hwnkhe nini Mizoram, Nagaland ba nini Manipur rok ni hwnkhe borok belai serious khe borok khakao. Chini Tiprani no hwnkhe borok serious khe khakaya. Borok so Tiprani borok se sobche sufferer, sobche buktobugi, sobche thwngjaknai, thokejaknai ba birman nangnai, chwng sobche nangkugo. Chwng compare khe naikha hwnkhe, nini Mizoram bororok, Nagaland bororok, Arunachal bororok, borok bugi maswk. Chwng bugi maswk borok aswk suffer wngya, bugiya. Abo bastob sotto. Tobo phano aswk chwng buktobugi wngwi tongo, siwi tongo, chini borok suffer wngwi tongo, chwng thokejagwi tongo, bui bandejagwi tongo, to phano chwng thansa wnglai maya. Plus, chini Delhi de tongnai rok, chini central leader rok, tama CPM, tama Congress, tama BJP. Borok bahaino ang ani experience sai tongo. Borok phano eso serious khe naiya. Tripura chwng problem face khe tongmani. Chwng je buktobugi wng tongmani. Abono central leader rok, Delhi ni leader rok, abono borok serious khe naiya. Borok sang nukha, nini Mizoram, Nagaland, Manipur rok no khe borok belai important rok serious khe nago. Aboni karon ang nai uansuk naimani Tripura rajyoni Tiprasa rok chwng thansa kwrwi. Belai khe durbhagyo obo ang ma sao. Khulumkha, kha bai khuk bai no ang. Tini chwng achuk laimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally kari lainai. Rally kari laimani karon wngkha chwng chini ha-o to kwbangma dormono twiwi hingnai borok tongo. O dormono twiwi hingnai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno no bui target khaiwi chini dormono no bui nosto khaiyani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nao, hwnkhe kung bara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Hwnkhe kwbangma jagao nukjago ST quota no borok mangse kwbang nalai kogwi tonglaha. Chini mathai no borok se nalaiwi tonglaha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaiyani chini uddesyo wngkha borokno chwng kaisa message rwani ki kaisa, jehetu nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thanglaha hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasidi. Nini asol dormo no nwng hajakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthwng, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai si. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaya, just kaisa omo se ki kainwi subida ta nadi, kaisa no subida nadi. Jodi si nwng ST quota nanai hwnkhe janija kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongbai di. Omo kaisa chwng obo khaiyani naiwi tongo, hwnkhe tei kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam sorok khaiwi paikha, Maharashtra sorok khaiwi paikha, Rajasthan sorok khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urangji aigino parliament o o kokno tisakha, president no bo joma khai rwikha, o kokno twiwi memorandum rwikha, aphano kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no no chwng hai hai tei waisa tisaplai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sammelan bo khainai, rally bo khainai, kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai, hwnkhe joto buthu khe thangwi chwng Bharat hakotor ni naikolnai rok no bo chwng rowi nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni mathai no narwkgani bagwi chini jonojati ni somaj ni moral values, kristi sanskriti no narwkgani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswkno sakhlaiyani muchugo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o kari lainai, samung khaiwi rally kari twtwi, somalochona khailai twtwi, boni pore Delhi o bo thanglainai hi chwng jotono kha baksa khe yapri senai hi chwng chonglai laha. Hambai jotono no. Bai, nini mung tei designation? Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Podo Babu samani Christian rokno vote se ririya. Songbidano bo article o swijak, nwng kisa pori di. Ang khe bono sao, bo article 25 o tong na tamburo tong, abono bono kisa kaham khe pori di. Ebong Narendra Modi bo Songbidan pori tong na, ebong ko bo tam thikamo, Amit Shah, nwng khai tamo montri kokma bai da kobor chai tong hano boba Rampodo Babu. Montri mana bai da abul tabul kok sai, ang Tiprasa no sejamang sejamang montri da manmuno hwnwi aro da tong hano boba. Omo ba lube pap, pape mrityu se wngmano boba. Pap khai khai babar, pap ki babar sare, hwnmani abo o kok se ble. Bo tini hai wng tongmani abo to saboni jari bo bathong bari tong. Ebong aro je BJP o aroni joto IPFT rwngma sata, aroni Christian bo IPFT tong le BJP, bini kok, ugoni state ni bung Bagma, Bagma o Christian rok tong na ble BJP rok, vote rwkhna ble abong IPFT rok. Ta IPFT rok kwbangma bung kaya, aro lengta pengta wngnai bo Christian ble, hwnkhe ta bono se swngna nango ta. Ang Rampodo no, Rampodo bamwi se swngya, je vote rwnai se ang swngna naio. O norok vote rwma ba chwng Christian ni ST facility manani ebong vote ma riyang na bagwi norok ba vote rw. Bo ba amtwi khe dagi vote san, bono se swngdi hino. Ebong je borokno vote nai rokno bono se swngdi. Omo kaisa belai belai khe mane tamsi khamu Tiprasani bisingo dongso lila twi phai tongkha. Without gun. Agi khe to nwng wngkha bolong borokno sebra kahani bahao banna kha. Tao nwng khe bolongni bini buphang tongkha ble. Jebabe nwng ostro chalok tongo. Abo to kebo nukya. Omo twi khe nwng bwthar nai tong ble. Haikhe bwthana naimani hoite nwng hachalwi phaikhe nono ang hambai ma rwo, nwng hachalo phaidi, ahai tangjadi. Borok swngcharo chwng o jogoto phaimani srapchani bagwi se. Hoito nwng 60 bosor ba 65 bosor, 70 80 bosor khe nwng mwtai chanai, angbo chanai. Mwtai chamani yagulo nini generation ni condition tamo wngnai, ware wansuk nwng. Wansukya na, wansuk khai tini hai wngya ta, wansukya ta borok. Aboni bagwi tabuk ei montri suntri ba joto IPFT khai tongnai, eko Motha khai tongnai ba wansukya bagwi tabuk bathroom bari tongnai ta. Bo je ha chirostai bono tonglaknai abo le kwrwi, kebo tongmaya. Wansukdi uklogo nwng tamo wngnai, ebong nini generation bwsa bwtwi suk thai bora rachi tamo wngnai. Phaidi ta statehood kai sangra abo kha oppose. Ha? Abo kha oppose khaio. Nini BJP rokno statehood san tonglai. Nini iko Uttarakhand, Jharkhand, Chhattisgarh, ebong norok o Telangana rwphuru tai Ladakh rwmani, UT. Nini BJP ni bwlai, nini BJP ni MP ni tong bwlai, nwng khe bubtwi BJP sla bo. Bubtwi BJP ni, BJP raida borok tija. Ladakh ni BJP rok khai sani mano, Tripura ni BJP khai sani miya. Tripura ni BJP khai Khristan rokno vote riya, Khristan rokni ST facility ma sokom manai. Hai si Tiprasa ni ST ni vacant post, backlog rijak yang ni tongo. Nwng ma tai se dagari rwble, je tong, je rwmani se ta rwdi se ma khlai si ble. Ebong bekar rok bono romna nangnai kha. Bekar jara khlai tongnai rok, MA pass, double MA khai tongnai, PhD khai tongnai rok, borok romdi ta bono. Kok khai aborok je sanai rok miya gano papi. Je janiya pap kore se gano papi. Borok highly qualified chini bisingo, kintu borok tabuk de achai. Tabuk agi hingkai Congress ni amalo khai Adibasi, ST, CPM ni amalo khai Upojati, tabuk BJP ni amalo khai Jonojati. Nini identity tamo? Nijirok to Jonojati hinya, Nagarok bo Jonojati hinya, even oroni chini Chakma Sampradaya se borok Chakma hinwi tongo. Hingke buphuru Jonojati Surakkha Moncho ba hai gothon wngwi abo bukti surokha je jati kwmai se thana nai tongo. Dophao ba kwbangmano wngkho tongmano. Obo to dormoni twi borok tabuk chengo hwnkhe dormo to kebo conversion wngya, bwkha se swlaio. Je Khristan wngnai rok bwkha swlaio. Kwbangma Hindu ni jemon sadhurok dormo poriborton wngya. Bwkha se swlaio hwnwi kwbangma news channel bo ri tongo. Borok ki mane miya da achai. Agi 80 ba amoni swkango je Tripura o Khristan niti wngya sini swkang. Chini o Tripura ni je educationally je structure butwi tongmani, ebong 80, 82, mostly 86, 87 ni simi chengwi sara Tripura o Christian missionary, twma Catholic, twma Baptist, twma je kono organization ba congregation tao educationally chwngno tisai tongo. Tisai tongmani yagulo tabuk khai je Tiprasa ba chini dopharok Khristan wngkhai bongno ST ni banchal se ma khainai hinwi khnakha, 25 December o Jisu Khristo achaimani borodin salo borok movement khlaina hinwi tongo. Ang borokno swngna nango, do nwng Khristanno ban ri rwkha. Tamo hain se norok BJP o ba o quota ba chakri ri maya. Ar nokni defaulter khai nok tangwi uansukya. Hoito je borok BJP ni no borok na, bo tabuk je chakri ri thini chini je borok no quota ebong backlog je chakri rijakya, abo khai bongni phaida tong, tamo ang sai thima wanaya, khipai kwma wanajagwi tongbai bo borok. Nagaland o Khristan wngkha ses wng thangwi kha haida, Mizoram o Khristan wngkha ses wng thangwi kha, Meghalaya ni Garo, Khasi, Jaintia rok Khristan wngkha, borok paisugwi thangkha, ebong tao Arunachal Pradesh o se Khristan habwi tongo. Agi Khristan rok hana khai permission nai se ma habo. Takhai birat tabuk swkang brother Paul Dinakaran thangwi aro sermon ri tongyo, message ri tongyo. Aborok borok mukumui da tong. Ebong joto India ni joto rajdhani ono Khristan ni head of the wngkha tongo, diocese tongo, teibo ekoni missionary ni kotor kotor wngkha tongo, office ebong samung chalok tongo. Borok abo nukya diba? Tamo Tripura ni bagwi khai nwng bubutwi protinidhi chongjagwi nwng tini chwngno chini Tiprasa Khristan no ST bantal ma khainai hinwi sa. Ebong jara aro BJP o tongnai rok, je montri wng tongnai, MLA, MDC wng tongnai Khristan rok, norok khai mukumui da tong. Abo chwng simi da sana ba, borok khai satai kwrwi diba, abo khai wngmaya hinwi, agi nwng CPM no se, Manik Sarkar ni amalo se nwng Radha Charan songno kudi glai, chaya khaio, borok hai niral khai tongo, norok khai tabuk tamo khai tong ba, norok khai bwkha nangya diba? Bobo to ST bad wngnai ble, de a Khristan MDC rok, Khristan montri rok tong le abo bung khai ang, borok khai batil wngla. Nao je, eko, je kubuni party ni Khristan simi borok ST ni cancel wngnai. Abo da. Bwtwi wnglai tongkha abo. Sabono tamo khailai oro tong tong tongkha. Ha kwmakha, nok kwmakha, oro o phatarni borok phaiwi voter list burung burung tisai tongo. Permanent resident nai tongo, Aadhaar card nai tongo, PAN card nai tongo, ration card nai tongo. Aborok ki borok mukumui tong. Nwng saichung PhD wngwi nwng associate professor wngkhai no paikha haida. Tini nini next generation tangno wa wansuk. Ang aborokno kaham khai muitu khlaijabai di. Ebong omo komornani swkang, taibo komorna bagwi se wnglai tongo hwnwi ang kha tongo. Hingke tabuk bwskangni salo je Jonojati Gaurav Divos ni salo hasteni kwcham Tribal Affairs Minister borom gwnang Rampada Jamatia je samani Christian rokno ST ni batil khai vote phano rwya khlainani. Abo hai khe je kok sur suri rwi tongmani, abono nwng bo hai khe uansuk? Bo agent Tiprasa rokno bukung barano dongso khlainai agent se bo. Bo kaisa agent, agent, agent se. Agent hinjagwi samung tango. Bo wngkha BJP ya. Nwng jonojati, jonojati hinkhe gurung khe tamo gurung wngkha ma nini? Jonojati to wngmaya oro. Agi to chini jonojati ya. Hoito nwng Jamatia ba Tipra, Noatia, Riang, Halam hai wngmano. Kintu oro to jonojati gurung moncho wngmaya. Obo nono ang kaisa saka. Tangwi tini jonojati gurung moncho wngna nangba? Tipra hindi ta, aro khe tha thanglaiya blasa, chwng Tipra ya, chwng Jong se, chwng Riang se wnglai tong blasa aro kha. Debbarma simi da Tiprasa ba, joto dophano twi se Tiprasa. Bini abono ang condemn khlaio, chajakya. Bo aboni hoite yakung je barok mani abono yakung khotor rwtho. Tamni hwnkhe nini o ek mage seat jaina. Nini jora phaiyana. Tomung BJP salsa oro sorkarni ebong ikoni Delhi ni kwma, sorkar kwmakha hwnkhe ba sorkar paithangkha hwnkhe nwng tamo wngnai, nini aphuru tamo wngnai nwng? Uansuk. Abo hai khe kwbangma nukha, lai thangjak salo bo assembly o Kokborok Roman script no twiwi bo Devanagari se ma wngnai hinwi bono khorang tisao. Devanagari ni Kokborok Roman script wngyawi Devanagari wngthung. Hwnkhe aboni poro le nwng bahai khe bono lukurokni phasi? Bo no ang sana muchungo, bini Goria institution go English medium no phwrwng tam phwrwng bo. Hwnkhe ba Devanagari phwrwng bai sito ta, English medium ta phwrwng to, agi jemon wngko amra Bangali rok English medium ba chajakya, Roman hirom chajakya, wngko sugruk sugru o, othocho bwsarokno English medium pori bai bele, kebo Holy Cross, bobo Sishu Bihar, kebo hai, ebong Delhi bo amtwi bele, agi ko Christian khe chajakya, Christian missionary o khai school khe pori rwo, amtwi bele sara Bharat borso bo a chitron bele, hwnkhe bono bo sanai muchung ta, nini iko Goria bodolo English medium khayawi, Hindi medium ba Devanagari horop bai phwrwng sidi ta nwng, ebong nwng bo Devanagari bai kok sachidi ta, nwng oro Sanskrit bai thangdi sachidi ta, nini Bidhan Sabha bo Kokborok sidi nwng ta sachidi. Karon Kokborok hai se kamai tongkha norok. Jeta Roman script wngna hwnmani abo norok kebengo hwnkhe. Kebengna khai borok simiya. CPM ni amalo kebengo ebong je Roman script sani tongnai rok borok bolo khai thangwi sorkar thangnai kebengwi rw. Obono chini chaya. Obo se ang sadi tabuk tamo se kamu ano swi wak se hwnjago nongni media ni bisingtwi. Swi wak tok bura nwng achugwi tongdi hwnwi. Abo bubutwi jani agent aborok bo saimiya. Tabuk lai thangjak salo chwng nukha je Anup Nath songni bodol, yango Mizo ni khoroksa twinai aphuru Nagorik Suraksha Moncho swnamwi Maharaja ni birudde bachawi kok samani. Tabuk bo haini hai nukphio kha, ei je Christian ni ukoro je Jonojati Suraksha Moncho. Bumung bwskango simi si Nagorik Suraksha Moncho, yang khe Jonojati Suraksha Moncho. Obo khe bisingo tamo tongna, bo hai khe nwng abono uansuk. Tabuk abo khe chini Tiprasa rokni bisingo je kasana naimani da, abo hai jagao chwngno swklwngna naimani da, bo hai khe nwng abono eko example rwnai. Actually, political decision no oroi poroi ni bagwi se borok phan mano. Twma BJP phan hindi, twma CPM phan hindi, twma Congress phano political decision, je survival ni decision no chwng kwrwikha. Chwng tabuk joto political party no power hungering o mamang se tongo. Chini nomna nugwino, bujiwino, buibo bera kwbai nukhai, puma sak swndarma hai swndaro. Tabuk debut joto dol, je dol, Motha phano strongly korang do, kha khaira kamo, nukya le bongbo Bidhan Sabha ba focus khaiya bole kaham khe. Ang nukjakya ta, tamni hwnkhe o wngko Bidhan Sabha o mobile naimani abo se issue bongni. Abo da ni issue. Chair maya ni wngko kaham quarter maya ni abo se issue. Ni kaham quarter dan doro jati ni mukti da doro. Abo khe uansuk lai li ang kha. Hwnkhe nwng ba thwngjak sinai nwng bole bera kwbai hwnkhe ba puma sak thwngjak ta. Tabuk bo hai khe uansuk nwng je chini je Tripura o je society o je aswk oroi poroi wngwi tongmani, abono chapnani hinkhe bo hai khe bo lama tong? Chapnani belai kutuk, karon bororok netarok bo haino, public bo haino, power, money, aro mang se wnglai tongo khaprum ri. Kubui o khai kwrwi abo jesongo sadi. Twma wngko Motha o, twma wngko o, IPFT o kwrwi, kebo kwrwi. Tongkha hwnkhe chwng thwngjak lakhamu. Ang miya usuk interview rwo. Tipraland nang India borok, Biplab Babu sao je agi CPM amalo se unnoti khaiyangni borok Tipraland sano. Tao chwng BJP unnoti khaima bai borok Tipraland yakai rwkha mani. Siring siring khe tongle minister khoroknwi ebong Sunil Deodhar bo sakale, "Khona babu, Tipraland swngya, swngya. Ano Tipraland yakai rwkhai cabinet ongkhor di," hwnkha bwle. Ongya bwle. Hwnkhe abo se wngwi tongwi se haino hai wngwi tongo ebong usengo Bidhan Sabha kaisa aroni no montri, mane kota hakora hapjak BJP neta. Sai tongle CPM no hotongna bagwi se chwng Tipraland sano. CPM no hotok baikha, paikha. Nwng aphuru IPFT to tongba borok 2009 o voter da tong. Kwrwi. Buphuru phai, 16 se phaio. Abo David Murasing bai rogwi se bujok jagwi tu ang nogo phaikha ang tongmani basao. Aphuru class khai rogwi se phaio. Bo khe buphuru ni simi abo chwng Tipraland CPM no hotongna bagwi sano hwnwi saba. Abo to bota ekdom daha, ekdom mithuk, mithabadi kok samani. Abo bong dolni borok wngya da. Aro bo tongna ble officer tongo, Qualified tongo, ukil tongo, joto tongna ble a dolo bo. Bwrwi rok bo wnglai tong le, tamjemo IWF tin sai burum burum swkang tei subo Delhi thang ble. Ha? Nwng nukya da abo? Hwnkhe ta sabono sana o bukti thangna ba? Ang ba chapnani khe bukti chapnai, chapjakya. Boro thang, o kwtwi tongthini no thango. Misum thangma hai, hai se ble. Chapjakno onek kok kotor. Ebong raja no nai tongmani. Bini bisik pran chapjak hwnwi. Bo bo mungsa khe mungsa, mungsa khe yakarmang, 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 tamo khai, tamo se wngkha mo. Kuch na kuch hoga, hai se wng tong si ble. TTC rok. Na tamo se saisinai. Bono sakang khe bong dorla ekdom bokhoro thwi kama hai wngjak bai no. Saya ko, bini tongmani bolo wngkha kwchanai, tamo tongmo, baroyo kwchanai bo. Sisingo kwchanai. Abo ki Motha tei Bharat, Motha tei kun din phaima sinai? Motha tei kun din phaimaliya, poriskar. Motha tei kun phaimaliya, BJP bo phaimaliya. Chini dophano mwthang di hinman bagwi Bamfront sorkar no bahai khlai aswk obostha o tos nos khlai pai hoka. Tao BJP phaimani, o BJP ni je obostha, chini borok ni mungsa phano unnoti liya, chini sudu chini borok ni liya. Sabka saath sabka bikas hini saman jagao oro o wansa rok ni bo unnoti wngliya. Jar phole BJP avoid, BJP no avoid khain tonikha. Hingke CPM bo phaimaliya, Congress bo phaimaliya, BJP phaimaliya, hingke tao Kaitor ni no jora sok bai kha bolai. Obo ba Rampodo khai ero Goria muphuk. Goria mane to chini muphuk se bolai. A muphuk no khulumnai Rampodo ba komor suk sinai. Komor suk sinai mane bini samung humung jotto kisu no komor suk sinai. Borok bai tei bwswk bandijak sinai ni, CPM jora bandijak kha, Congress ni jora bandijak kha, IPFT ni jora bandijak kha, BJP ni jora bandijak kha, tabuk bo da bandijaknani jora tong. Kaitor sao, "O choba ani se choba, ang nwng bai mamung se tongnai," hinwi sao. Puila swkang Kaitor, kwplai Kaitor no se hambai mario. Tamni bagwi hinkhai, Kaitor bo mokol nukya bo wngya, khunju khnaya bo wngya. Chini tamo nang nangya bo siya bo wngya. Oro Tripura o amswk Christian wngbaikha, borok chayai nwngyai surilainai bo surilai tonglaio. Tei Kaitor chini surimano khnaya wng si maya. Hingke obo ba belai Kaitor samung tangmani, bororok sai maya surimani tamo phan. Bororok sai maya surimani tamo phan. Surimani phan Kaitor khnaui paikha. Kaitor sao bini swmai, amswk swmai kotor, swmai kwrak. Abo khai ani khukni kok ongkhormani abo nangya sak, nangya sak ani khugo kiphilwi thangya. Bini kok hingka hingke hao kwlaiya. Bini kok ha bai nokha kwmai thang phano kwmaiya. Abo ba tongthokmani jora se tabuk. Amswk tongthokni jorao norok sok paimani bagwi norokno hambai ribo ribo kulmaya. Tam bagwi hingka khe chwng yok kha. Abo pariparsik poristitino nugwi chini bororok sinani bata. Kaitor wngkha belai risi gwnang Kaitor. Bo bono khulumya lobya suriyano hamari riya. Chini dopha yoknani jora sok paikha. Tam bagwi yoknani jora sok paikha hwnkhe Kaitorni samani hwnkhe swraimung chajak rwkhlaijak rokno thumnani thansa khainani bagwi se hamari rinani bagwi se Kaitor phaio hinwi sao. Hwnkhe Kaitor chini bagwi chini hano amswk bosor swkango no riwi tongmani. Phiyaba chini bororok bono khulumliya, lobliya, suriliyani bagwi swraimung chajak kha. Aboni bagwino chini rajotto kwmai thangmani. Chini raja, paithak raja, Bir Bikram je thwimani, abo tamba bo mwsa chajagwi thwinani a swraimung se ble. Hwnkhe abo bo a swraimung chajak, abo paikha tabuk. Tabuk a raja bongsono chini bororok raja bongso hinwi Pradyutno raja raja hinwi salai tonglaimani. Bo ba Maha Hindu hinwi samani teibo swraimung sok pai tabuk motha muthu ses. BJP to ses wng sinai nwng sinai. BJP to paisuk kano. BJP tei phai manani kun karon kwrwi kha. Abo bo borok sana nangliya ble. BJP tabuk kun mote da kun karone da BJP no chini borok vote disino. Mothano bo vote diliya tei bororok. Mothano bo vote diliya, BJP no bo vote diliya, hwnkhe bo Kaitor borok chini dophano kuchugo tlang thangma karon kwlai kha ble. ST certificate diliya, chwng ST, ST ye, chwng ba rules ruler. Chwng ba ruler se, chwng ba sasok se oroni. Chwng ST hini tongo, boro ST hini tongna chwng sikar khai tongna ba. Abo ba dominate khai tongmani se. ST riliya hini bo ba sai mankha, chwng chen kha. Christian rok bai chwng tei kunu rokom khlai maliya hini a Rampodo ni bodol, a Jonojati Surokkha Moncho ni bodol, A Milon Tino, Milon T Jamatia, Milon Jamatia bo borok ba swngcharni mokol, mane bongni pholani mokol hinman kwswk kwrwi. Kaitor tamni hin borok siya, srishtikorta tamni hin siya. Tabuk duniya o je wngwi tongmani, tabuk je social media o nugwi tonglai man, norok nugwi tonglai khna bwle, nugwi tonglai khna. Aro jottoni slai tabuk Tripura ni intellectual borok rok, chini borok rok sabo ba intellectual borok rok. Sabo borok, borok jotono Christian ni ongkhornai rok. Hinkhe o Christian ni ongkhornai rok, tabuk Christian rok bo tos tongthok sidi. O Christian hinai rok bo baksa baksa tabuk phano mokol paiya kho. Chini Christian hinai rok ni bisingo bono tabuk baksa baksa mokol paiya kho. Tam bagwi hinkha khe tabuk amswk borok, borok kwrwng wngwi bachakha, gwnang wngwi bachakha, kwthar wngwi bachakha, mokol nuk baikha. Borok tabuk bwchanani bata, borokni bwsakni pholano bo borok sojanani bata. Ao, chwng ba Kaitorni chongjak borok se. Chwng ba Kaitorni hamari manjak borok se. Chwng tabuk bwskango aogwi thakaino chini dopha ba. O Israel dophano phiyokma hai khe Musin logi tongnai Kaitor. Chwng bai mamang se tongo hinwi bo swmai ri tongnai Kaitor. Bo ba unchangeable Kaitor bwle, bo ba swlaijak ya Kaitor, bo Musini logi tongnai Kaitor, chwng bai mamang mol brum brum tongwi tongo. O jagao chwng teibo tongthogwi bathong barsawi hambai rinani bata. Chwng ba kwplai o ha, chini ha amswk bosor chwng rajotwo khai phaimani, tabuk oro o chini a mohima phunuknani bagwi se. Kaitor chwngno wmtwi hai khe rajotwo kwrwi wngwi tongmani, prosason kwrwi wngwi tongmani, aboni karon hwnkha khe Kaitorno siniya wngwi tongmani, Kaitorno sinimani yagulo Kaitor chwngno chini ha kiphil rinai, chwngno chini rajotwo kiphilwi rinai, chini dophano kuchuk khlainai bini swmai, a swmaino mukthang khainani jora sok paikha. Abo ekmatro sangcharik chinta bai, sangcharik rwngmung bai abono bujiwi manya. Abo jokhon attani pholani mokol pakha khunju khnakha, Kaitor bai kok sajak phuru o hwnkhe abono sawi mano. Tabuk phano chini bororok o pholani kokno buji manya. Kaitor sawi tongo. Elembakni kok Bible, Bible wngkha prithibini jottoni slai sapokjak boi. Bible wngkha prithibini jottoni slai boi, joto jati gustini joto bhasha bai swnamjak boi. Bible ni kok, Bible amswkno sabo satokjak kha, mane khibi khitarjak kha, sobo sokjak kha, phao phaljago. A Bible no twi se prithibini bororok jottoni slai kwrwng wngbaio, gwnang wngbaio, kwthar wngbaio, kaham wngbaio, kwplai wngbaio. A Bible ni kok chini borokni thani o tabuk lokho lokho borokni thani o thangwi pusokha. Tabuk a Christian wngwi je kwrwng wngwi phainai rok, je school o pori phainai rok, tabuk birodhi dol ni neta bo sao, jodi oro Don Bosco kwrwi hinkai, Auxilium kwrwi hinkai, Holy Cross kwrwi hinkai, Montfort kwrwi hinkai, tamo, Saint Paul kwrwi hinkai, aswk borok rok borok wng bai khamon hinwi. A borokni, abo wansa wngthon, Tiprasa wngthon, o school o poribai wngto tabukni adunik jogotni adunik sikha bai kuplung wngwi phaibaikha. Tar mane chini thani o tei kunu bedabed kwrwi kha, tabuk chwng kwplai ni rup. O kwplai ni jora sok paikha. Boni bagwi chwng lukurokni thani o abono appeal, phaidi, kwrwngni kwrwng, gwnangni gwnang, kwplaini kwplai, kwtharni kwthar, a sorupno phunugwi tabuk chwng tongthogwi Kaitorno hohom dodom khlaiwi teibo lob laiwi, suri laiwi, teibo chini piyok samani, teibo chwngsacha wngthon, teibo pohor. Kaitor wngkha pohor, Kaitor wngkha swngcharni chati. Bororokni mwnakno mwnago pohor rinai. Mwnak chini dophani mwnak paithaka, tobo sai mano borokni phan bai, swngcharni rwngmung bai chini dopha yokya. Dopha yoknai Kaitorni phan bai. Kaitor sao, "O choba ani se choba, ang nwng bai mamung se tongnai," hinwi sao. Tangkhe chwng bo tabuk chini hani soitanno rwkhlai rohorkha. Jisu Khristoni thani-o chwng sankha, Jisu Khristo chini swngcharo phaimani, chini ha-o phaimani, bo bugrani bugra wngwi tong phaimani, bugrani bukcha achukthaio achuk tongnani bagwi se chwngno chongo. Tamgwi hinkhai chwng khai wngkha Kaitorni nokthar, Phola Kwtharni nokthar, chwng Phola Kwtharni sil bujak. Chwng Phola Kwtharni sil bujak, chwng chukha, chwng bethaka, chwng hamchajak, chwngno tei kebo kasui narwk maliya. A Kaitor se chwngno choba khaio hwnkhe, Kaitor se chini swkang swkang tongo hwnkhe, bini da seng, bini seng kubuk babai nai nai kubuk, yang ori khe yang bo choling, yang ori khe yang bo choling. Aboni bini bwskango sabo bwchai tongwi manai, kebo bwchai tongwi maya. Borok tamo khlai manai ba? A tongthokni salno norok oro ano interview hana phaimani bai ang belai tongthogo, belai tongthokha. Tamgwi hinkhe chini bororok o pholani kokno bujiya. Kaitor khnaya wngya, saltam hortam chaya nwngya waisa waini suriya bororok waire wai surikha. Teibo surilaina dorkar, tam bagwi hinkhe Moses jeswk jora yak sursaui tongkha, amswk jora se borok yok mane kwplai wngo. Jei surimani bondo wng thangkha, a somoyo bo Moses bo chenkha. Aboni bagwi Moses no yak sursaui amtwi hai khlai pathor se songchai risio, bini borok suri tongnani bagwi. A somoyo borok kwplai wng sukha. Hinkhe a Kaitor Red Sea o, Red Sea o twijlang kwchakno khaknai khlaiwi, ha kwran twi khlaiwi, lari tlang thangnai, amswk twijlang kwchakno lama swnam mano, amswk twijlang kotor mano, abono lama swnamwi je khaknai swnamwi khlai tlang thangwi, ha kwran twi lari tlang thangmani. Sudu abo simi diba, salo khe bo bahai khe tongkha, chumui hai khe, horo khe hoki botrai hai khlai. Morubhumi, mane haching khungchoro, Red desert o, a jagao man, chuknohani manna charikha. Holong thaini twi ongkhori o impossible no possible khlaio. Kaitor impossible no possible khlai mano. Tabuk bahai khe yoknai hini hinmani. Abo bororok bujiya, ringya, saimayani bagwi se. Kaitorni a mohimano. Kaitorni, Kaitor wngkha deep, deep. Bo belai kuthuk. Bo bini achuk thai se chuknohao. Yak wngkhai swngcharo. Bini bokhorok boro tong saimaya. Bo se aswk chuknohani chini bagwi thwiwi, kwthwino mecheni kwthwini thangwi bwchaui, bini pholani mohima chwngno rimani, abo ereng ya. Boni bagwi tabuk chwng jora, o jorano buphuru a jora phainai hinmani prithibini itihaso jotto jagao no nugwi tongo. Tabuk swngcharo je wngwi tongmani Israel dopharok, Israel dopharokno je wngwi tongmani, abono saide manba chini dophano tei kebo sokomor mana kwrwi kha. Chini dophano mwthang di hinmani bagwi Bamfront sorkarno bahai khlai aswk obostao tos nos khlai pairi rohorkha. Tabuk BJP phaimani, o BJP ni je obosta, chini bororokni mungsa phano unnoti wngliya, chini sudu chini borokni liya, sabka sath sabka bikas hini saman jagao oro o wansarokni bo unnoti wngliya, jar phole BJP avoid, BJP no avoid khain tonikha. Hingke CPM bo phai maliya, Congress bo phai maliya, BJP phai maliya, hingke tabuk Kaitorni no jora sok bai kha bwle, sabono bahai khe bumti khe slam chino, abo bo sohoj onuman wng tongkha. Hingke o jaga o chwng tei tamni lelai tongnai, tamni bwsagwi tongnai, tamni thagwi tongnai. Chwngbo tabuk bathrang barsana tongsongnani jora bwskangni a chwng je wansugwi huijak wngwi tongmani. Chini bagwi se tongthok huijagwi tongmani. Kaitor ba chwngno swnammani chuknohani se ble. Hingke Kaitor chwngno chuknohao tlang thanani bagwi se. O hao no swngcharno chuknohao wngma hai khlainani bagwi se chwng sano. Hingke o jaga o belai jora kaham wngwi tongkha. Hingke abono norok obo tabuk obo bai brush wng thang chiton tabuk. Borok wng thani o je focus wng baikha. Tei chwng ba boro tong tong, a swraimung jaga da tong tong sinani tei. Hingke nao nukha motha motha hinwi je phailaimani, ilo phano yoknai hinwi. Je ADC o naini ka 3 bosor kisu khlai maliya. Ha? Rangni wati waon hinwi Animesh, ngo tamsikamon, birodhi dol neta. Samanle rangni wati rinani bini thani kuno obosta se kwrwi. Raja sajak ka taisa 3 mas, ngo 2 mas nasing di, 2 mas nasingwi paikha, tabuk le wngkoni Da Sidam, Da Chondon, Da Dinesh, borok khoroktham, yo ongkhorwi thang paikha. Hingke abo bo borokni je kasani, rajani je kasani borok si Congress o tongnai borok si ongkhorwi thangkha, tei INPT ongkhor thangjakha, tamung sakha, tamung nai obosta. Abo ki Motha tei Bharat, Motha tei kun din phaima sinai? Motha tei kun din phaimaliya, poriskar. Motha de kun phai maliya, BJP bo phai maliya. Hingke tabuk Motha bo phai maliya, BJP phai maliya. Nwng je sao, koso tongthok di tabuk. Oh. Hingke tabuk borok kok bo sajak tongo. Bwskangni 25 December o 2023, borok a salo Christian rokno ST batil khlaidi hinwi nai kaisa kotor luku kuthum panda khlainai Agartala o. Rally kotorma khe khlainai. Abo hai khe borok press meet ni bisingtwi bo saklaikha. Tabuk nwng bo bai phirokmung tongnai a salo Christian rok to Borodin, whole world no Borodin no jotono kwthar sal, sal kotor hinwi palaimani salo se borok abono protect khainani bagwi amo khe kotor rally songchana naitongo. Abono nwng bo bai khe uansuk? Abo naidi, 25 December, mane Kaitorni achaimani sal, Jisu Khristoni achaimani sal. A salno se bok protibad khaio, hwnkhe Kaitorni thanio se borok, Kaitorni biruddhe bwchao, hwnkhe abo bontwi wngna obostha. Aro borok bontwi wngna abo ba flop wngnai poriskar. Abo flop wngnai. Borok 50,000 ni borok ni sao. Aro sabo thanai no. Kebo Kaitorno kiriwi khe, Kaitorno kiriwi khe phairokno. Kaitor bo kin nukya diba bo samung, bo samung tangnai. Chwng to kunu kisu khai miya, chini phan bai chwng kunu kisu khai miya. Chwng jotono Kaitorno se yapharwi tongo. Kaitor sao, bebagono Kaitorno yapharwi hambai ri tongdi. Hingke o jaga o khe chwng bebak Kaitorno yapharwi hambai ri tongnai. Aro chwng tongthoknani bata, chwng ba Jisu Khristo ni bwtwi se phai siton, gana chep chapra siton hini se, chwng bini khuri o ma tongsinai hini se tongthoknani, aro se tei tongthoknani bata. Abo se chini Christian ni asol. Chwng borokno khoma sannani, khoma rinani, aboni slai Kaitor borokno mokol phiyogwi rithon, abo se chini kok. Karon kwrwngrokni birudde rwngyarok, kahamrokni birudde hamyarok jokhon khlaio, a somoyo Kaitor, a kwthar Kaitor, a phola nukjakya. Chini je nukjakya, huijagwi tongmani, tamo tongmani, abono mannani bagwi se teibo pohor khlai ridi hinwi lukuni thanio abono koboknai, abo tongthok sidi. Amtwi rogo to thanani kun karono tongma, borok bai tei bwswk bandijak sinani. Borok bai tei bwswk bandijak sinani, CPM jora bandijak kha, Congress ni jora bandijak kha, IPFT ni jora bandijak kha, BJP ni jora bandijak kha, tabuk bo da bandijaknani jora tong. Tabuk bandijaknani kuno obostha kwrwi kha. Hingke a bandijak nani o tamni dorkar tong ba? Hingke abo aswk tongthokmani jorao norok oro phaimai samani, abo bara tei tam tongthoknani tok tong hino. Abo bagwi lukurok thani o norok abo tei kheno pirsidi. Tabuk ao ba kwrwngrok jotono buthuk wnglaiwi dodro dodro khai kwtal, chini Tripura kwtal, kwtal Tripura, kwtal Tripura no chwng joy khaikha, Tripura no chwng aji mankha, Jisu Khristo chini bagwi aji kha. Jisu Khristo se chini bagwi aji kha hwnkhe bini thwi bai se bo paikha hwnkhe, chwngno paikha hwnkhe, Kaitor bo Jisu Khristo ni thwi bai se swmai tango, aswk kok ya bwle. Chwng bini, chwng chukya. Hai phano Kaitor chwngno amswk morok khlai naharkha, abo rangchakno khait kwrwi hai khlaiwi chwngsacha khlaikha. Hingke aro tei tam kok tongsini bo norok. Ang kha kao norok obo bai no, aswk borok thani bo pusogwi ridi. Ao, tabuk chwng kubui kubui no thansa. Thansa bolte tamo? Kwrwng bai thansa, a rwngya bai ya, borok bai ya, Kaitor bai se thansa. Kaitor bai jokhon thansa wngnai, thansa ni ortho abo se Kaitor bai. Kaitor wngkha bo, bono suar, bono elem, bono phan, bono swngcharno swnamnai. Bo chwngno bebagono hamari rinai. Bini swmai se bo mai twi riwi hamari rinai. Bo bini thani o suar sankhe suar elem mannai. Tabuk chini oro sorkar hini tongmani o borok mai twi de, borok rok mai twi de man tongsi. Borok rok wngkha de man tongsi. Hingke a Kaitor ni thani o se chwng bebak yaphari rio, bini a swmai no chwng mansinai, tongthoknani bata. A hamari, a hamari ni twimuk yorkhlai di rikha chini thani o. Tabuk yang MLA Rampada Jamatia, borok ni bwkha phaising bahaino bo sai tongo, Hindu dhormo no naiyani bagwi Tripura ni Christian kwbang ba Christian no grohon khaimani bagwi Tiprasa rok kwlwk kha, teibo bigra khangra kha kha. Emonki Mizoram no teibo bo soi saka, Mizoram bo borok ni ha o tong phuru wngkha buni yang phai phuru kha kokthai rok maya, Hindi maya, English maya, teibo develop wngya, omai khlai je kok sai tongmani MLA. Nwng boni phirok mungla Christian wngma bagwi da kwlwk kha na Hindu do grohon khaina nangnai tamo? Naidi tabuk Christian Christian ni je kok, Jisu Khristo achaimani Israel dophao. Israel dophao matro 84 lakh se borok tongo. Hai phano se borok prithibi no amswk rule khlaio. Prithibi no borok ni joto ni thani o se America wngthon, England wngthon, je kunu desh phan se borok ni thani o ma thang ble, tabuk juddo nang tongmani o tin charta dik theke, Hamas, Hizbul, wngoni theke aswk juddo wng tongmani pore phano mungsa kisu wngya bong aro amswk rocket kokmani, missile kokmani mungsa phan se kwlai ya oi. Abo jotono persi maya amswk jak khai tongo. Hingke a Israel rok amswk wngwi tongmani, tabuk abo bai bo tabuk omtwi hai khe sai tongmani, obo ba Rampodo khai ro Goria muphuk, Goria mane to chini muphuk se bwlai, a muphuk no khulumnai Rampodo ba komor suk sinai, komor suk sinai mane bini samung humung jotto kisu no komor suk sinai. Bo amtwi hai no wngwi tongmani, Mizoram no samani, Mizoram amswk haswk aro somotol se kwrwi kisa phano. Chini ha-o je somotol tongmani, a somotol kwrwi jagao a Mizorok, borok chwng jotono sobbo phuru a Mizorok sobbo se yakho. A Mizorok se jodi a hachwgo amswk development khaikha, Rampodo lachiya da, oro o Agartala o chini bororokni nok huk kwrwi kha, chini rajotto, rajbari o chini jaga kwrwi kha, oro o tao bo abo hai khe sujai tongnani, Mizorok le, borok le India ni sikkito rajyo ni bising kaisa wngwi bwchao. Borok da kok khwnai maya, borok ni bwswk bwswk IAS officer wngkha, bwswk IPS officer wngkha. Ha? Abo hai khe je bo bamtwi khe bo saida man ba Mizorok ni status tamo. Hingke a kwplai ni kwplai, prithibi no tabuk je rule khlai tongnai borok no se wngwi tongna khe tei samno kok sana ba. Tabuk Tiprasa rokni hukumu mukumu rwkha hwnkhe, mwtaino rwkha hwnkhe, wathok rimani, lampra khulumani, goria khulumani, Tiprasa rok sakni mwtaino khulumya khai out country ba bairani mwtai phaimani tabuk Christian, abono rwkha hwnkhe Tiprasani hukumu mukumu bo haino kwrwi wngwi thangnai, sinimung kwrwi wngwi thangnai, omo hai khe kok surwi tongmani, oro no bahai khe sa. Abo to chini borok itihas ya. Chini borok puila boroni phai. Chwng Israel bosong. Chini raja o Mokka Modina o bwtharjakmani. Ha? O Mokka Modina o bwtharjakmani a jaga chini okra rok tam hinwi agi chwngno salang. Babu norok jotono sai mano. Chini borok rok naki dang bai boroi aro o twi sarcha kha kai thangnai hinwi. Hingkai mwtai atai khlai phaiwi, tabuk chini aron theke phaiwi borok wngkha, chini puila je raja Chandra Raja achaimani jaga, a Chandra Raja achaimani jaga o Dokkho Joggo ni molo Shiv bini bihik Parvati ni saklom khiklai raja achaimani, Chandra Raja achaimani jaga no dokhol khlai naharwi chwngno binas khlaikha. Aboni pore sarogwi ma phaikha, borok o phaikha himale Unokoti o, Unokoti o bo kuti punya holong mwtai khlai soitan phunugwi risapkha hwnkhe, a somoi bo taisa aro tongmaliya biyang thangkha himale Dongor, mane Omorpuro, Omorpuro thangwi aro o kahini, mane tamsikong bono, Dongor bar, ochaini bwsajwk Raima bai saimani je kahini abo jotono sio. A jagao thangwi soitan aro chibuk singwi phaikha. A chibuk no to main soitan. A chibuk no to raja ni, abono chibuk se bono Rajkumar khe phunukha hwnkhe ba soitan ya diba bo. Hwnkhe amtwi hai kheno chini dophano sokomorte sokomorte chakrakma mwtai. Chakrakma mwtai phai, a chakrakma bo jaga o hwnmane jottoni slai bolong kuthuk. Abo tabuk phano aro borok rok hokgudu tongmaya kho, swraimung chajak. Hingke aroni theke aro tongmaliya khe borok phaijakma Udaipuro. Udaipuro jokhon phaikha, Udaipuro phaimanle aro bo tam thakha, aro bini sotini no tei yakung kwlaio hinwi aro mondir khaimani pore jokhon wngoni phatarni ochaino paitukha, bamonno paitukha, aboni pore hingke no Govinda Manikya bai Nokhotro Rai ni bisingo pharak wngkha. Soitan amtwi hai kheno chini hano swkmakha, Kolkata theke nini Guwahati theke Dhaka jora bistrito tong tongmani a amswk samrajyo kotor. Abono kochorte kochorte tabuk khai o paisukha. Raja a jaga o se Greater Tipraland hinwi sano. Borong abono ajinani bagwi kok sanani bini thani o phan se kwrwi, suar se kwrwi, bahai khe abono ajinani. Tabuk sai tonglaio, Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland mane tamo? Union Territory. A Union Territory se bo Greater Tipraland ni tong blai. Hingke a Greater, abo bai, abo pore khe nini tamo rajniti paisinai blai. Tam khaisinai nwng? Tam khaisinai asomoi rajniti? Uansugwi de naikha. Sannani ringya. Oroni bugra, bugrani moto bugra wngwi tongnani bagwi nini je oro o Kaitor se sao, chini ari kena derarinairokno kai mokol thapla silnai hinwi. Hinkhe a agio chwng je mani phaimani a soitan, chwngno je kobol phaimani, a soitanni rwngmung simung manmani bagwi se chini thani o suar elem kwrwi wngwi tabuk chwng biyalo, birmano, dukhu o, kosto o, hamya o, chaya o kwlaijak. A swraimung chajakno sokomornani bagwi se, a rwkhlaijakrokno thumnani bagwi se Kaitorni swmai. Hinkhe a jagao tei nini o ochai amtwi hai wngwi tongmani, a ochairok tamba chuak, chuak se bongni tam se sema karnani. Hinkhe ba aro kok hamya se sajaknani, a jagao amtwirok da tabukni dino adunik jikka bai sikkito wngma sinai ba. Kaje aborokno, aborok tei chini thaio tongwibo maliya, phaibo maliya, wngna bo kwrwi. The largest democracy country wngkha India, orthat Bharat. Bharatni je constitution ni preamble no kaham kheno chwng mani thai tongo. Abono buchiwi, abono twinai samung khlainani dorkar tongo. Karon India kaisa favorite country, socialist, oro sovereignty, oro je dhormo nirapekho je chwng hwnmani, o bo prithibi gwnangwino bolai jotono kok salai. America bo bono prosongsa ma khlaio, ononno country bo prosongsa ma khlaio. Maximum prithibini bororok India no sijago, saimano, sobse largest democracy country hinwi. O jagao tabuk India sadinota wngmani, freedom wngmani 1947 theke tabuk 2023 almost paina dige thang tongo. Tai talsa ni kisa pore wngkhano 2024 phainai. Aswk bisi romwi nai, jebabe oro tong kwchang tongmani halok kaham twinai, joto community ni borokno jar jar religion hamjakma khlaio, ebong khlainani kokbo swijak tongo constitution o bo. Aboni bagwino Tripura rajyoni Tiprasarok bo wngthung ba wansa phano wngthung, borok Christian bo wngo, borok baksa Buddhist wngnai bo wngnai tongo, baksa Muslim wngnai bo tongo. Abo tei dal bidal jeta religion no conversion wngmani abo kwtal kok ya Bharatborsho, abo suru Tripura simi ya. Tei oro je tabuk je burning issue wngkha, atomsa Jonojati Suraksha Moncho hwnwi nai kisa sal swkango press conference khlainai je koklam acharikha, abo belai kheno sensitive. Aboni ukologo sabo tong abo sijaknai twrwk twrwk. Jonojati Suraksha Moncho hwnwi phainai atomsa borojani haplokni nokhorwi phaima hai khe ekta organization phainai je khorang tisakha, abo belai unfortunate. India ni constitution attack khlaima kwlai. The fabric, the country, no, the largest democracy country ni je bini je culture, bini je principle, bini je asol je constitution ni je koklam rok no abo maniyawi samung khlaimani, khorang tisamani abo kwlai. Aboni bagwino jara Jonojati Suraksha Moncho khainai rok borok kaham khe uansugwi kok sanani dorkar tongmani. Je bororok Tiprasarokno bisi indication khlaio, borok Christian wngnai rokno ST certificate ni cancellation khainani, orthat ST certificate seize khaina nangnai. O belai kheno uanamasingcha kok. Tamoni bagwi borok bwsakgo mothokjakha. Tamoni bagwi borok obono twi borok bisi kha dukhu nangmani kwlaijakha. Abono chwng tini buchinani tongo. Tripura rajyoni context o hwnkha tamo, jara Christian missionary buphuru chini phaikha abo itihas kiphilwi naikha khe chwng philwi naikhe bo chwng sio. Raj amolni simino Tripura rajyo o missionaries rok phainani chengkha. Ang abo year tei sana nangliya. Jara sikito borok, jara kwrwng borok, itihas sinai borok, borok abo sio. Tripura rajyo o chini borok thani o bo chwng sai mano. Dhormo no twinwi chwng seleng lainai kunu kok no kwrwi Bharat borsho tongo. Prithibi bo haino. Jani hamjakma jano chwng sonman respect rwlai kha khe aro no peace. Peace no chwng hamjak hwnkha peace khainani khe o jaga o ma khe. Jemon o ST certificate twinai Manipur o jebabe khamlaikha, jebabe ore pore wnglaikha. Abo ekta just dabo burning aro bo, abo. Khamlaima se thaklaiya ko, thwilaimani thaklaiya ko. Tamoni bagwi o jinis no twinai aswk danga phangama ba riot wngna nangkha ba. Kabono twi chwng oro haino hai Tripura rajyo o Jonojati Suraksha Moncho hwnwi rok borok ki nukya de, borok khnaya de, nukya de mokol bai. Kabtwi khe unrest srishti khainai mani abo belai kheno chaya durbhagyo. Aboni ukologo sabo tong borok buchina nangnai. A Srimoti khoroksa tong aro bukhukjwk, bobo sina dorkar nang. Bo to Tiprasa bukung bara. Chwng hai bukung kiting. Chwng hai buya chanai, gudok chanai, kelwa chanai, a poribar ni borok bo. Bo kaham khe buchi thai tong. Tripura rajyo o Raja amolo bo haino joto dhormo no bo oro jaga o thai rwkha. Raja amolo nukha na bwle mosjid tongo, Buddhist rokni mondir tongo, Hindu ni mondir khlaijak tongo. Hindu ni bisingo tebo, tebo kuthuk, tebo hachalni chini dhormo, je dhormo chwng Hindu, chwng aswk Hindu doba chini Tiprasa rok. Abo thangwi naigwrwdi, raja Rajamalni bwswk hajar bosorni Rajmala chini. Chini raj sason bwswk hajar bosorni raj sason. Abono twi chwng kaham kheno sina nango, buchilina nango. Tamni bagwi atomsa omo hai kok achaina nangkha, kok swnamna nangkha ba. Tamni bagwi chini bisingo beda-bed khainani bagwi nai chaituklaina nangkha ba. O jagao kaham kheno chwng sai mano je ukologo onek borok yak kolok tongo, burasani yak phano tongmano o jagao. Bono hwno kalo hat. O kalo hat nichoi tongnai o jagao, abono buchina nangnai. Tamni bagwi chwng baidarok bai chibuk mwsarjakma hai khe mwsarjak tongna ba. Baidarok sumui tamo tamo baji tamo ne bajana tamo tamo jani magic tamo hwnkhe mwsama hai khe tai mwsarjak tongnai chwng. Abo hai wngyawi no chwng Tripura rajyoni Tiprasarokni hamkraini bagwi chwng abo se swkang ba kaham khe uansuk thai tongo. O kok oro sadai kwlaio je Tiprasarok jebabe advance wng thangkha tabuk, jara Christianity wngnairok, community Christian chini Tiprasani bisingo conversion wngnairok education onek auk thangkha. Obo to chwng deny khai maya bwle. Darlong rok, Lusai rok, borok swkang Christian wngkha chini je sana thangkha. Borokni sikha dikha population dik theke onek chini se advance. Chwng Kokborok sanai se advance borok. Tamni bagwi phiya borok ST. Borok bo ST competitive o thangkha wansa rok bai cheno. Prosasono onek administration sekjaknai. To wansa rokni yak da tong uklogo abo chwng buchina nangnai tabuk. Sina nangnai chwng, asol kok thang hwnkhe. Chwng chini Tiprasa Kokborok kok sanai bisingo Kokborok kok saya tongo. Jara Christian rok onek advance, Shillong o thangkha baksa porio, missionary ni bisingtwi borokno tabuk onekta borok rok bibhinno field o chini prosason ni bibhinno doptoro o Christian conversion wngnaini bisingo education academically borok onek advance wngwi nai, Borok tabuk borokni position aro tongo. Hingke aborok tei kaisa advance community rokni bagwi hamper wngmano, khoti wngmano. Hingke chini bisingo jodi abohai chis khlaikha hingke chini borokni borok rok tamo nai a kuchuk kotor thang manglak. Kokta wngkha hingke borok jeswk chirikhok da abo to wngya no. Abo tamo no noka saka tangna hwnmani kok se abo. India ni constitution ni mote o borok jephru chirikhok tongthung abo sombhob ya. Tei bo tamo wngnai unrest srishti khainani. Jemon Christian community tangni attack khainai kok lai. Borodin, boroni Christmas, sara worldwide, globally. Hom do gala occasion, celebration khlaio. Je peace tumnai world o hwnjago, jotono sio je Bible porikhe chwng sio je Jisu Khristo wngkha santini dut. Santini dut achaimani salno palalai worldwide. Joto dhormorokni borok bo thangwi aro celebrate khlaio, Hindu bo khlaio, wngkha bo khlaio, friendly khlailaio. Jemon Christian rok bo khlaita, Durga Puja hwnthung, Lokhi Puja hwnthung, a jorago chwng jotono kaisa dhormo, kaisa dhormo respect rwui chwng mani lainai, sonman rwlainai, abo khe chwng khlailai. Hingke tamni bagwi Tripura rajyo le hothat khe taklaile sudu specific o Christmas ni dino le khlainani ba? Borodin ni somoyo tangwi khlainani ba? That means abo onek sorojontro. Conspiracy. Je conspiracy ni karone Manipur o hor chwnglai tonglaio tabukbo. Bwswk hajar hajar borok tini nok huk ya kwmai ma thangkha. Langma chokha, thwikha. Je Tripura rajyo bo haino ek somoy onno bhabe wngkha 1980 o riot. Hingke ei somosto jeta issue twinai, khorang kwtal khe tisawi nai khlaimani abo chini law and order ni bagwi bo hamya, state ni bayapchari ni bagwi bo hamya, kaisa dhormo kaisa dhormo respect rwlainani solidarity aro bo absent nukjago ah jagao. Kaje omorok wngya kwrwinai borok onno bhabe kaham positive chinta khainani abo belai kheno dorkar. Je sabo 25 tarikh borok jodi khlai khe sabo dayi wngnai kunu kisu ogoton goti khe sorkar, state government sabo tong BJP, central government sabo tong BJP, ni borok ki danga da khlaini muchung, borok ki unrest toiri khlaini muchung, wngwi thang khe bohot kisu bepar chwng sabdan ma tongmani bagwino chwng mokol bai khe chwng kaham khe mokol kwkrwk khe, khunju kwkrwk khe chwng ma nainai je ei Tripura rajyo o ba Bharat borso phano wngthung hayungo peace maintain khai tongmani abo sobse important kok. Chwng joto community ni borok rok, wansa, toksa, thuruksa, tiprasa, jotono chwng peace maintain khainani, kaisa religion, kaisa religion no brotherhood narwknani, friendship narwknani, abo chwng kaham kheno chaitok lainani dorkar. Hingke to chwng aswk borok ni chwngwi bo chwng nijino claim khlaimani abo meaningful wngnai. Hingke motwi poristiti toiri khlainai, sudu baksa mone khlainai rajnitik phaida bai hamnai, abo bai rajnitik phaida tamo rajnitik bo chan bai khlaiba. Bo ono kuno ekta phaida bagwi ungkologo rajniti tong hwnkhe borokni hamkrai se khlainai, borok bwtharwi se khlai rajniti khlainai, abo to kaham ya, abo political bo wngwi bo kaham ya abo. Borokni safety and security sobse ensure ma khlaitai. Politics o abo se. Upliftment, peace ni bisingtwi develop ma khainai. Abo se chwng jara politics khainai rok bo swkang ma wansuk. Abono se sob somoi chwng bwkhao tonwi nai chwng samung ma khlai. Bo Tripura hasteni politics o, politics tei kaisa bodol bai tei kaisa bodol to kok sisa lai no tongo. Ya, tabuk je tongmani je o issue no twiwi political party ni bwkhak twi tabuk nwng to khoroksa kuchuk beremni CWC ni khoroksa tamo thani. Abono kitingwi norokni bwskangni salo Obo hai rokno twi nai kunu bwskango step da naharjakno, bobo hai khe uansukmung naharlaijak? Chwng to onek rank and file no, including CWC member, soyong bubugra bo tini message rwkha. Tei onek leaders rokno obono twinai jar jar mot bekto khlaikha je solidarity, peace maintain, tranquility maintain khainani bagwi nai. Osoi osoi abo taklai jamila sristi khainani bagwi nai obo Jonojati Suraksha Moncho abo 25 tarikh o sudu jamila sristi khainani bagwi nai. Borok abo jara Christian wngnai rokno convert wngnai rokni ST certificate batil ma khainai. Aboni ukologo teibo bongni rohoicho tongkho. Aborok borok khorang tisamani abo belai kheno abo chaya. Oboni kitingwini kubun rajnitik dolrok bo haino koyekjon reaction man khnakha je Communist Party rokni former minister, ex MP Jitendra Chaudhary, bo bo haino rajyoni Communist Party ni state secretary wngkhana tabuk. Borok bo haino kaham no sakha. Bo jinis to chaya no hwnwi. Botwi kheno chwng all party Indian constitution no save khainani bagwi nai. Desh ni je favorite country, greatest je democracy no rokha khainani bagwi nai khorang kaisa wngna nangnai. Even party and power, jara BJP tongnai borok bo haino khaina nangnai. Obo chaya kho, obo wngya kho. Tai se jara government tongnai borok to borok se dao party ni power. Borok sana nangnai, o dino norok obo khlai manya. Democracy o khorang tisai mano, dabi khlai mano. Kena dabi ni bo kunu jukti kwrwi. Special Tripura ni context o kunu jukti kwrwi ebong India ni kunu gohna abo bini room se kwrwi kok satai abo hai. Acceptable bili abo. Hwnkhe abo India ni asol principle je constitution je principle, main principle se attack khlaima kwlai, preamble se attack khlaima kwlai. Doctor Bhimrao Ambedkar, jara India ni je constitution architect, bono se attack khlaima kwlai. Chini sadhinota wngmani Bharatborsho saboni bisingtwi wngba. Aboroni pore jara sadhinota songrami khainai phano borok to songbidhan swi kwlangkha bwle. Borokno disrespect khlaima kwlai, borokno attack khlaima kwlai. Chwngnai abo. Kaje borokno songsthan swi kwlang bena. Constitution pori naikha borok. Article 25 o tamo sakha ba. Aborok to porina nangnai bwle na. Kajino borok to nwng simi da bono agi chaya hwnkhe agi buijara Christian wngnai rok swkang berano, onno dhormo ni Christian wngnai rok no agi no sakha bwle. O tabuk Jonojati Suraksha Moncho simi da Bharatborsho ni constitution expert. Borok expert ku. Hwnkhe tabuk Pradhan Mantri se khorang tisa khe borok bakhe tisa kha ba. Pradhan Mantri se borok Maha Pradhan Mantri de borok. Pradhan Rashtrapati de borok. Rashtrapati se Rashtrapati. Deso desh chalnai rok se kunu sayo ko borok buroni phai sobai khe ba, abo sabai khe ba. Belai manama singsi ada sadi norok sadi. Norok jara media house ni borok no sadi hai se. Norok bo to media house ni borok norok bo to noni sixth sense tong bwle na. Lekha pora khlai siwi no norok to media o aswk mane house ni samung khlai tong borok ni kaham ni bagwi. Peace, tranquility, desh upliftment ni bagwi nai. Media jogoto phai norok nong a field o norok exercise work khlai tongo. Desh ni sarte, jonogon ni sarte. Hai khe to media rok ni rule tamo ba. Kaje norok media ni rule norok no sio. Mo rule negative rule. Mo kono dino positive rule ya bo. Kaje poristiti o phainai koyek jona neta rok bo haino tongo je giyan papi rok. Khorang tisao borok. Bujikha? Borok buini kaham nai miya rok. Buini kaham nai khe bwsak motokjaknai rok tong bwle. Khwnao. Baksa MLA phang khana. Bono bo tang sa bini Prime Minister sadi hindi bo. Bini Mukhyamantri sadi hindi soyong bachainai. Tangwi bo sai tong ba mane bo buini wngwi kok sai tongo, bui sathokya. Aboni bagwi saichung sakha bwle. Ha, o chibuk mwsarnai rok hakhe mwsarjak tongmani abo. Kajino belai kheno durbhagyo, Mister Jamatia, Mister, Missus Jamatia da hwnai. Ha, borokno ang koini muchungo. Please, hor bai khela rajniti khlaimani chaya, abo nini nok khamnai, ha khamnai, desh khamnai, rajyo khamnai jat, abdi khlaiwi nai, twi bai hor bwtharnani bagwi jara khama tongma jaga, aro se thangna dorkar tong neta rok. Sikito hwnkhe, educated borok hwnkhe. In true sense o educated borok rok. In true sense o dophani samung tangnai, public ni samung tangnai, public representative rok. Bono samung tangma ba. Yosiknani, mekhaknani, bulainani, gusirinani, nok hor rwnani, borok bwtharnani, abo da netarokni samung. Ba kok hamya sanani, sejanani da netarokni samung. Borok somaj reformation ma khainai. Aboni bagwi se neta. Aboni bagwi se lekha pora khlai. All round develop. Deshni integrity abono sobse priority ma rwnai. In true sense of leader. Ani bagwi ang sana muchungo, ei somosto koklam saywi nai, ei somosto unrest toiri khainani samung no wansukyawi nai, peace, tranquility, joto religion ekloge tongnani, ha, naithok khe tongnani, abo se tabuk chwng kaham khe wansugwi chwng samung khlainani jora. Tabuk bwskangni salo 2024 sal bisi phai tongo tei talsani yagulo no 2024 bisi phainai. Aboni yagulo ha kotorni chongbari bo phaiwi tongo bwskangni bisio. Bo bahai khe politically scenario naikha hwnkhe, political assessment o naikhe, bo bahai khe uansuk aro political ni benefit ni bagwi hai khe ba personal profit ni bagwi da o omo hai kokrok sajagwi tong bwskangni chongbari no naharwi bo bahai khe abono politically bahai khe nuk. Abo borok no sisinai, chwng to sio je borok biyang ni borok biyang twi phai, bo lama twi phai, kaham no sinio no lukurok bo sinio, media house borok bo sio. Jonojati Suraksha Moncho no sabo, borok Jonojati Suraksha Moncho simi da tong, aboni gana o borok thangpi borok ma nainai. Sudu 25 tarik December, boro din, Christmas dino simi khaina bagwi Jonojati Suraksha Moncho ni khlaiba. Tamo Jonojati? Sala do. Jonojati Suraksha Moncho hwnkha hwnkhe joto jonojati no se rokha khainani hwnkha hwnkhe Christian rok hwnkhe jonojati wngya da hwno. O Christian rok se sakha ba, Tiprasa twtwi Christian wngnai rok, ang Tiprasa wngliya hwnwi sakha ba. Sadi norok sadi. Hwnkhe ang Rajeshwar Debbarma puila hwnai, Tiprasa wngwi Christian wngkha, Christian wngmani yagulo ang Tiprasa wngliya hwnwi sakha hwnkhe. Aphuru le ang hwnai je, omorok khe jatno siniliya hwnwi nai. Aphuru khe angbo hwnai borokno chaya. Tiprasa ya de bo borok? Hwnkhe o jinis bujina amre sense phai nangnai bwle. Tabuk kong khe election ni kok je saka, election nahari khai tongkha chaya tabuk bo. Election nahari borokni welfare, borokni kaham, borokni security no rwi se nwng rajnitik ma khainai bwle. Definitely election tabuk je bwskango phainai, upcoming election wngkha India ni election, jeta national election, parliament election, abo important. Desh chaloknani bagwi, borokni mandate ni bagwi nai election wngnai. Bar haste no, bar ha kotor no, hayung no chaloknani bagwi, ba India no chaloknani bagwi nai. Kaisa mo important election. Kintu a important election no borok kaisa dhormo no attack khlai, tei kaisa no community no nosto khlai to election khlai hamya. Aptwi to hwnkhe, kebo jodi aptwi mindset twinai, uklok twinai, conspiracy khlai tong hwnkhe, abo chaya. Abo selengmai singcha samung. Joto borokni kahamni samung wngmaya abo. Chini kok wngkha o jagao, chwng poriskar sanmano chwng Tipra Motha Bubagrani chaitongmungo chwng Tiprasarokni thangnani bagwi chwng choba khlaio, haiphano haste kahamni bagwi chwng chinta khlaio, karon chwng Indian constitution no manio. Chwng kunu dhormoni biruddhe kok saya. Hindu, Muslim, Christian, Jain, Buddhist, kunu dhormoni against chwng saya. All dhormo equal chwng respect khlai. Bubagra bo tini kok sao. Karon je legacy, je raj poribar, raj sontan bo, rajani bwsa raja. Hayung sai thangkha bwle, rajani amolo joto dhormo oro. Sana thangkhe Indian constitution chini rajani naisigwi khlaikha nama hano. Baro sadhinotani swkang chini raja o rajtantro kwrwi diba, a somoi se chini oro le joto tong hwnkhe. Buini aro walaio, toklaio, bulaio wngmano a somoio. Hindu Muslim nanglaibo, homok nanglai hwnwi khwnabo chwng. Itihas porikha hwnkhe. Kintu Tripura rajyo to tongo raj sason amolo Christian, Musulman, Hindu, Buddhist, bole joto dhormo no se kaham khe tonani bagwi ni chaitogo. Abo to chini Tripura rajyoni itihas o kok sable abo. Abo hai kheno chao chwng maintain ma khlai tai. Abo chwng tabuk maintain ma Christian koi percent wngkha ba Tripura rajyo o? Christian wngya no kwbang kuk bwle. Hai da? Kajei chwng chinta ma khai tai je onno bod uddesho twi kebo jodi sorojontro khlai tongkha hwnkhe abo chaya. Ebong jara tongnai rok bo borok bo haino teisa chinta bhabna khlai tai tongo tabuk. Chwng naio peace and tranquility, Bubagrani chaitokmung bai. Ar chini best interest wngkha chini Tiprasani constitutional jeta guarantee je chini survival tei existence ni bagwi nai je statehood, Greater Tipraland. India government bai the present je government tong, bo bai chwng talk khlai tongo. Bubagra to chini bo Maharaja to sob somoi Delhi thango. Haste phaibo khorang tisao. Sob somoi bo Delhi thango, san bagwi thangba. Onono opponent party rok to ono rokom kok sai tongo. Criticize khlaio. Satung criticize khlaitung. Jotobar Bubagra Delhi thango, jotobar no chini borok ni bagwi manthai sokthai bagwi kok sao. Kunu BJP khainai rokni bagwi hamya wansugwi khlaimani thangya bo aro. CPM khainai rokni bagwi hamya wansugwi khlai. Je dabi manwi tubunai bo, abo Christian o ma chanai, Buddhist o ma chanai, ha, Muslim o ma chanai, all community, all dhormo bo ma chanai, political power enjoy khlainai, all political party je tabuk criticize khai tongnai, bibhinno banner o tongwi, political platform o tongwi, borok haino political power borok enjoy khlainai. Ano bagwi chini Bubagra khorang tisai tongo je chini permanent solution, je chini somosya wng tongmani, aboni somosya ni bagwi struggle khlai tongo chwng. Chwng jotono bono cooperation, je chwng cooperatively work khlaio je Bubagrani dreams, Tiprasani bo dreams, o dreams fulfilling asa porjonto chwng chobao tongnai. Democracy means o democracy ni bisingtwi je parliamentary democracy o tongo, a spirit twini chwng samung khlai tongo. Tabuk lai thangjak bisio nugwi mankha, 2019 ni simi jephuru CAB bill tuphaio. Hakotoro CAB bill tuphaimani jorao Maharaja Sri Bill no twinai je protest khlai tongphuru, Kanchanpur ni simi o je Nagorik Suraksha Moncho hinwi je Mizo Young Mizo Association Jampui Hill ni Doctor khoroksa, abo hai khe je songothon khlainai Nagorik Suraksha Moncho ni bumung twi CAB ni upor je moncho swnamwi je babe protect khaina naikha, hasteo Tiprasa rokni hamkrai o kebengna naikha. A jorao no Biswajit Debbarma bo butharjakha fire service khlainai. Ekdom, lamao. Ekdom right. O kok. Abo hai kheno tabuk tei kaisa Jonojati Suraksha Moncho, aphuru khe Nagorik Suraksha Moncho, tabuk Jonojati Suraksha Moncho. Joto phasing twi bobo hai khe nuk, aphuru ni scenario bai tabuk jodi omo hai wngkha hwnkhe, bobo hai no hasteo abo bobo hai khe nwng abono presentation ba aborokno lukurokno bujina bagwi. Thik same similarity omo. Aphuru khe Jonojati Suraksha Moncho ya, abo khe Nagorik Suraksha Moncho. Abo khe Kanchanpur best. Kintu social media ni jugo chwng sai mano je aboroni kotha barta tamo, boni koklam tamo. Chini movement ni upore Bubagra je khorang tisamani aboni against e borok tisakha. A jaga khoroksa chini takhuk Mizo ba Lusai, bo tongjago khoroksa, abo tamo hwnai, Nagorik Suraksha Moncho bo tini khorang tisakha. Same design no tabuk o Nagorik Jonojati Suraksha Moncho. Onekta similarity. A andolon khlai borok, khlaina pore saboni, sabo lab wngkha. Wanjwi bosongni borok bo thwikha, guli chakha, yakung baikha thwikha. Chini khoroksa Tiprasa bo thwikha, Biswajit Debbarma khoroksa fireman. Bo uniform o se bo. Bini poshak chumui nai uniform chumui nogo phaimani. Chwng sai mankha bwle. Borokni life nosto wngo. Erokom babe untoward incident. Kunu kisu wngkha hwnkhe responsible government thani tongo. Jonogonni, public ni kunu hamkrai phaiya. Serokom phano wngwi mano omtwi bo. Tamo haino hai tei kaisa suru khai nw. Abo kaisa dopha kaisa dophano, kaisa dhormo bai tei kaisa dhormono nangrinani, kwthalaiya khlainani, deso oshanti birajman khlainani, unrest toiri khlainani, oboni sara tei kunu ya omotwi samung. Borok khaima hai Christian bo khlaikhe chaya hinwi abo bo chwng Christian protest khlainai ta. Nwng le tamni bagwi buini dhormoni somoyo hapdi program khainai ba? Hai da? Christian rok tei tisa kha ba, Christian rok jara Hindu tongnai rok, tongnai rok no ST certificate batil khaidi se saba. Bai barsa. Hai khe bo naidi, hai khe bo naidi. No. Abo logic ya. Chini haste ni gana o chini neighbor state rok tongo bwla na. Borok jotono ST, borok Christian state se kintu. Glaring instance, Mizoram. Glaring instance, Nagaland. Aroni borok Nagaland rok jotono ST facility nai da? Tamo problem? Chwng ST simi bwle chini Tiprasa rok o general category, UR category poito chwng compete khlaimani sujug tongo. Talent tongkha khe, bini academic career kaham khe, bo jodi merit hwnkha khe, competitive exam o chwng mano. Tripura rajyo o chwng a jaga chwng ma swmai aro tamo hwnai sabotage khlaijak tongo, exploitation, deprivation khlaijak tongo. Aborok khe khorang twi twi se borok. A so-called Janajati Suraksha Moncho hwnai rok khorang twi twi. Nuk bwle bukung bara bara aro. Tangwi Tiprasa rokni manthai sokthai sothik bhabe fulfill khlaijakya, tangwi ST, HC reservation rok fulfill khlaijakya. Tripura rajyo tangwi chakri niyok khlaijakya. Onek educator borok tongo, doctor, engineer, kwbangma bibhinno discipline o. Chini borok dabo gilama, educated borok chakri manya. Khorang tisaya jaga. Ar ulta onno rokom se tisao. Hwnkhe borok da tongno? O Christian rokno jodi ST ni reservation ni kok to barsiri di. O Christian rokno jodi ST ni batil khlai di kangkhe Tiprasa chakri nani ya tongno? Bwswk percentage tongba educated borok chini borok. Thangthai maximum ye Christian poribar ni borok rok bangse tabuk. Jotono Christian missionary school o poriwinai educated wngnai bo tongo. Ei kaje ei somosto rok wngkha belai kheno kha khamjaknai kok korok borok. Kha o tamo hwnai tongthok tongmano hamya khlainai rok. Kaisa borok o kokno khna khe bo nichoi khorang, o khorangno khna khe hwnkhe borok bwkha dukhu nangnai, kha hamya wng thangnai, abo wng tongya da tabuk. That means abo ek prokar abo deep conspiracy tongo o jagao. Oro onek yak kolok bo tongwi mano. Kaje aborokni yak theke mukti manangnai chwng. Ani bagwino the so-called Janajati Suraksha Moncho rok kaham khe uansugwi yapri sakang khe khorang tisa khe teibo kaham wngnai. Borokni welfare ni bai khorang tisa di. Sajing sai thangkha bwle. Tamo wansa ni ba, tamo thuruksa ni ba, tamo Hindu ni ba, tamo Christian ni ba, joto borokni bagwi o jinis o uansugwi chwng kubui kubui no bono Janajati Suraksha Moncho hwnmani suraksha khaina bagwi. Tamno suraksha khaina bo? Borokno suraksha khaina hinkhe kor khorang le borokno dongso khaina bagwi se kok sao. Tei kaisa Christian community no dongso khaina bagwi se kok sao. Kabta Suraksha Moncho ni bumung bai boni khorang tisamani abo akash patal pharak wngkha. Kaje oborok kaham khe uansugwi chinta bhabna khlainai khorang tisa khe hamkuk. Ang koboknai borokno abo hai khe uansugwi samung khainai borok. Jotono no khulumkha, kha bai khuk bai no ang. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Suraksha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilainai. Rally karilaimani karon wngkha chwng chini ha-o to kwbangma dormono twiwi hingnai borok tongo. O dormono twiwi hingnai borok rokni bisingo Jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno no bui target khaiwi chini dormo no no bui nosto khaiyani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nao, hwnkhe kung bara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Hwnkhe kwbangma jagao nukjago ST quota no borok mangse kwbang nalai kugwi tonglaha. Chini mathai no borok se nalaiwi tonglaha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaiyani chini uddesyo wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa, jehetu nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thanglaha hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasidi. Nini asol dormo no nwng hajakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthwng, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai sidi. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaiya, just kaisa omo si, kainwi subida ta nadi, kaisa no subida nadi. Jodi si nwng ST quota nanai hwnkhe janija kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongbai di. Omo kaisa chwng obo khaiyani naiwi tongo, hwnkhe tei kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam sorok khaiwi paikha, Maharashtra sorok khaiwi paikha, Rajasthan sorok khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urangji aigino parliament o o kokno tisakha, president no bo joma khai rwikha, o kokno twiwi memorandum rwikha, aphano kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no no chwng hai hai tei waisa tisaplai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sammelan bo khainai, rally bo khainai, kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai, hwnkhe joto buthu khe thangwi chwng Bharat hakotor ni naikolnai rok no bo chwng rowi nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni mathai no narwkgani bagwi chini jonojati ni somaj ni moral values, kristi sanskriti no narwkgani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswkno sakhlaiyani muchugo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o kari lainai, samung khaiwi rally kari twtwi, somalochona khailai twtwi, boni pore Delhi o bo thanglainai hi chwng jotono kha baksa khe yapri senai hi chwng chonglai laha. Hambai jotono no. Bai, nini mung tei designation? Ani mung khe Milon Rani Jamatia. Je pukuro nwng bua hu, tuku a pukur kuna kaisa o khiu, amtwi kok rokni reaction rwna nang thangya. Tobe Bharatborsho kaisa secular state, secular state kokni ortho wngkha dhormo niropekho. Je janjani muchungmani dhormo khlai mano, nwng muchungya khe kuno dhormo ta khlaidi, abo bo oro allowed hai. So, dhormo niropekho desho kebo Christian wngkha ST theke ST certificate batil ma khlainai. Jonojati surokha kokni ortho tamo? Chwng de jonojati, Tiprasarok jonojati hwna bwle borok hai. First of all, I don't understand the meaning of jonojati. Sabo khe jati, sabo khe jonojati? Mokol kolni gwnang, bukung phuang phuang, bukung bwlam kaini borok joton jati hai, joton borok hai. Bumung pharjak jonojati. Chwngno surokha rwnai, chwngno surokha rwna hwnkhe Bangladesh ni lokho lokho borok phaiwi ST songkha komi thangmani ramda twi thang kasui di hinsa border o hai. BSF rok gana achugwi jonojati surokha borokno puila thang aro ramda bai kasui gra di hinsa dai. ST Christian wngma bai se jonojati surokha kwrwi kha. Tripura o jara o kok sai tongnai rok, Christian jodi Tiprasa rok kisisa phano wngya hwnkhe, Tini English sai de mankhamu? Tini TCS, TPS officer wngnani a khomota de tongkhamu Tiprasarokni? Tini jodi Don Bosco hai, Holy Cross hai, Montfort hai school phaiya khai, Tiprasarok boro tongkhamu tini? Jonojati Surokkha, sikha kwrwi, English swrwngya, bidesh bai, desh bidesh bai jukto wngya, Jonojati Surokkha wngnai? Longthorai pahar bising thangwi dungur bising habwi Jonojati Surokkha wngnai? Jeba jara ang siniya sabo Jonojati Surokkha ni bumungwi sabo tam kok saka, I don't know. First of all, I have not seen YouTube no je samani ang nukya hai se sabo sa. Jodi kebo sai tongkhai, Tiprasarok teibo se Christian wngna nango hai. Ang nije Christian hapnani plan o tongo tabuk hai. Karon Hindu dhormo khlaiwi, Hindu bo mwtayano ang thwi thangma pore banchi rinai ang abo se nukya hai. Daily mwtai khaio Hindu o hai. Saraswati, Lokhi, Kali, duniyani simagra ang thwi thangmani pore ani pholano sabo mwthangnai abo se ang siya hai. Kintu Bible o kok thaisa le swijak tong le na thwima pore Jisu nono nasingnai hai. Living God nono kaisa shelter rwnai nini pholano a kok swijak tongo hai. So, ang hai borok ang se chongwi tongo hai se. It is a matter of time. I myself will get converted to Christianity. Tam problem tong bai? Khwna je Narendra Modi desh ni Pradhan Mantri kap kabwi Christian wnglak tam guarantee tong aboni? Mahatma Gandhi Bharat swadhinota khlai rwngkha Bible jara porinai rok. Bini andolon sompurno Bible ni bisingo Jisu Khristo bahai khlai borokno hamjakna phwrwngkha. Osohojog andolon, thapra yango kaisa rwkhai tei kaisa rwdi hin sanai, abo ekmatro kintu Jisu Khristoni bisingtwi abo nukjago hai. Chwng onek obotar nukha prithibi o hai. Obotar rok bisingtwi lokho lokho juddo nukha chwng, juddo o khali borok thwiyo. Ekmatro Jisu Khristo borokno hamjaknani bagwi nije crucified wngwi thwi phunuk kaisa. So I am not going to debate on religion. Hindu dhormo khainai rok bo great, Christian dhormo khainai bo great, Buddho dhormo khainai rok bo great. Kintu Buddho dhormo khaiwi Hindu no banchi ridi hin sakai, abo bo to bhul. আপনি কি বুদ্ধ ধর্ম করেন না হিন্দু ধর্ম করেন? Khoroksa borok Christian dhormo khaiwi, are Christian bad den, Hindu dhormo bachaite hoibo. Aduke abo Christian. Tamo bongni je keu abo sai tongkhe bong uddesho tamo? I want to know. Ar adino nukjaknai, keno tangwi ST ni simi? Why it is only ST? যারা এই সমস্ত কাজ করছেন, তাদের বোঝা উচিত, মিজোরাম যত tribal, 100% tribal ya phano, 99.9% borok tribal Mizoram. And 99.9% bisingo 99.9% no Christian. Mizoram bai rwlainai, Meghalaya rwlainai, Nagaland rwlainai. Tar mane Bharatborsho somogro North Eastern state ebong Bharatborsho North East o simi Christian ya, Kerala tongo, Andhra Pradesh o tongo, Madhya Pradesh o tongo. Sara biswo bai Bharatborsho no swkaknani chokranto hai khe se nugo hai. India is a great country for its democracy. Bharatborsho ni borok no prithibini borok hamjago, karon omo secular state. Nepal tini Hindu rastro ghushona khaiwi tangwi kuchuk kaimali hai, it is my question. Even Nepali rok tini regret khaio. Chwng jodi omono Hindu rastro khlaiwi, chwngbo dhormo niropekkho rastro khlaikai, tini America, Britain, somogro Europe bai chwng accept khlaijak kamung hai. They should know, Pakistan, Bangladesh ni borok porjonto America, London o thangwi ma sao, "We are Indian." Tangwi, India is a great country for its secularism. Ar jodi je dino India no Hindu rastro hin ghushona khainai, a dino India tin je saka kai tongmani thik tola hai khe nokhornai. So I respect the constitution, I respect all the religious group. Hindu no bo ang hamjago, Christian no bo hamjago, Buddho no bo hamjago, and we are truly secular state, dhormo niropekkho desh. Omono tongthung, Bharat hakotor teibo kuchugo kanwi. Jara jonojati surokkhan bumungwi jodi kebo a kok sai tongkhe, I think it is a wrong step. Jonojati surokkha phuru phaini ADC o swayatto shason kwrak khe rijak khe, direct funding phaikhe, montri porishod o chini teibo montri kwbang phaikhe, Bidhan Sabha ason teibo barikhe, Greater Tipraland phaikhe, স্বরাষ্ট্র মন্ত্রী থেকে মুখ্যমন্ত্রী পর্যন্ত সমস্ত মন্ত্রী পরিষদ ni borok chini wngkhai, a dino se thangwi jonojati ba Tiprasa surokkito wngnai. Ani ang abo khobor bo nahaiya. Ar jodi man tongbo Tiprasa manwi tongmani, ang tam bai. Jodi kuno Tiprasa pasta facilities mankha khaklap te warnai. Duita naharwi tongo, abo ba kaham kok se belai te. Jodi teibo facilities nahama khe ang teibo hamjago. Tamle bong bwsak motokjak kha aboni bagwi. Why? Are bo jodi Christian ni facilities manwi tongo, Bo jodi ST ni manwi tongo, what is the problem? Kintu jodi ST certificate batil khai rwkhai, Tiprasa ST 31% tongmani, 20%, 15% o jokhon goirok phaiyano, nini assembly seat reservation rok biyang kwmai thanai. Bini bagwi puila nang sakhe je pukuro nwng tuku, buwa hu, mwkhang su, bukhuk chakrugo, a pukuro ta khidi, abo thik ya. Khitai nok, o pukurni phataro tangwi twi bai twi ta kwrwngdi. You must think. Tiprasa rok ang ja siman se ang dhormo no twi aswk chorcha khe. Kintu Tiprasa rok Hindu ya. Chwng wathop ri puja khainai borok wathop rinai, goria rinai, para rokno chwng lama bu rok hinwi sao. Saraswati Kali omorok ba bwswkang phaima se belai. Chini siri siti theke oro kuno Durga Puja omorok chwng khlaiya hai. Wansarokno bwkha tongthok rwna bagwi, আমরাও আছি আপনাদের সাথে, আপনারা ডাল খান, আমরাও খাবো। আপনারা যেহেতু শুয়োরের মাংস খাচ্ছেন, চাকি খাচ্ছেন, গদক খাচ্ছেন, আমরাও খাবো। Jehetu norok chini dhormo nobo norok respect rw, nong nobo chwng respect rw. Omo to ekta exchange se. Cultural exchange wngkha hai se. Nothing. Oro aswk osa mwtai wngo. Oro Christian khaini Tiprasa rok khe phaiya de ba? Oro phai ble charai rok hai se nainani phai bai. So this is a utsob. Abono twi dhormoni bedabed khainani kuno kok ge, aro omo kuno din success wngya. Kebo hoito ba omo sawi agami parliament o prarthi wngna muchungna, kebo ba MLA ni montri wngna muchungna. Amo vested interest ase. Chini dopha, chwng jara oro Tiprasa tongnai rok, ekta manwi kaham khe swngkha, dophano bahai khe hamjak. Kintu lub te kaisa je chini tongmani nok khungsan bagwi dol paltoknani, tarpore contractor kaisa mannani bagwi dol paltokna. Abo jedino Tiprasa rok teibo swrwngnai, je ang chaya khai chayai tongnai, tobo lorai khainai, Tiprasa tei thansa wng thanai. Dophano hamjaknai borok rok kuno dino amtwi rally o thangla. Adino poriskar wngnai sabo dophano torjak, sabo bui bai thwngjak. Bui bai thwngjaknai rokni rally o thangwi dopha je kwmanai, amtwi lokho lokho borok sinai bo achai khe. So ang borokno ang siya, ang sio, frankly speaking, sabo amtwi press meet khaikhe, kichu khaikhe, ang siya, ano link rwdi ang naini. Tobe jeba jara khai tongnai rok, please, norokno ang sao dophano amtwi khe oroi poroi ta phang. Ram da tlangwi border o thangwi bono guard rwwi Bangladesh ni hapnai rokno koyekjon tanwi phunuk kani sa. See, maybe someone will challenge. আমি কিন্তু বলছি না, আমি উস্কানি দিচ্ছি। বিএসএফ যখন পাচ্ছে না, এত জাতের প্রতি প্রেম, এসটিদের প্রতি প্রেম, তো এটা করে দেখাক না, আমি এই কথা বলছি। Thang khlai tong borok. Ang aphuru se hinnai, yes, o borok kubuino hano hamjago, ST rok, Tipra rok, komor mano borok kha dukho nangjago. অতি সাধারণ র‍্যালি ধর্ম no twi, Hindu ধর্ম করা কি আমাদের শেখাতে হবে? কিভাবে ভগবানকে প্রার্থনা করতে হবে, এটা আমাকে শেখাতে হবে? হ্যাঁ? আমরাও প্রার্থনা করি। কেউ আমাকে টাকা দিয়ে শেখাতে হবে কিভাবে প্রার্থনা করতে হবে, শেখাতে হবে না। Abo chwngno phwrwngna nanglak, ebong a borok proti ang kuno kok kwrwi, let them show. Jodi Tiprasa rok ne rally o thangkha hwnkhe ST seat kominai, ADC swbaijaknai, Greater Tipraland bo tei maliya, raja bo mungsa bang khai manglak jodi Tiprasa rok oro dole dole thangmung. Tiprasa banchena hwnkhe amtwi rally theke biroto ma tongnai. Abo Maharaj tam kok sa abo ma kha. Norok Maharaj ni bo ekta boyan nana bai. Tangwi ang simi boyan nar ba tangwi MLA omok somok ni na. You please ask Maharaja also. Bo teibo effective boyan rwnai. Karon je borok tini stand rwui andolon khlai tongo Tiprasa rokno thansa platform o tukha. Bo ki omo rokno bahai wngjak bono bo swngnai man norok hai. I am sure Maharaja bo omtwi rokno chajak lai. Bo bai ang kun kok sama bo kwrwi hai. I have not spoken on this issue, but I am sure mo thansa no swbai mano omtwi political ba NGO ba motha rok bisingtwi, juda juda motha rok bisingtwi je kok sarina nai tongo kebengnai rok. Omo Maharaja ni andolon no kintu disturb khlai mannai. Abo tei je hai wng tongmani, poila no ang de norok Kokpin TV no, tai norokni media, social media no hambai. I jorao norok phaimani bagwi. Kok hwnkhe Tripura ni Tiprasa Christian rokno ST facilities ni bad diwi borokno minority facilities rinani hinwi je uansugwi o swkango je koyekjon borok rok press meet ba achuk laikha. Oboni bepare hinkhe ang kok sana muchungya twtwi phano, tabuk kok sana muchungo hai hinai je Bharatborsho wngkha secular country, dhormo niropekho rastro, oro joto dhormo no tongnai no. Uttor Purbanchal ni sudu Tripura rajyo simi se ang obo khwnako, Uttor Purbanchal o atta state tongo, o state o habwi mano ya bole amtwi prochar ni bagwi. Khe tabuk hinkhe, tinini simi ya bole Christian, tinini simi ya bole Buddho, tinini simi ya bole aro wngkha Hindu, Musalman hinai. Bharatborsho o Hindu bai Musalman ni bisingo dhormo ni bittite desh bak wng phano, tabuk jodi Christian, Buddhist ba nini Hindu omtwi khlai khlai ka hwnkhe, chwng bai chwng abo mai kwrwi chwkap ma khlaimani hai ang nukjago. Kebo tabuk jodi Jonojati Surokha Moncho hinwi Kanchanpuro o Jonojati Surokha Moncho hinwi je oroi poroi khlaina hai khlaina naikha hwnkhe, abo je oroi poroi age hwnkhe dopha kwnwini bisingo oroi poroi. Tabuk hwnkhe dopha bai dopha bai oroi poroi khlainani naimani. Hwnkhe i abo phainai salo chaya wngnai. Ang simani khai Tripura rajyo o Tiprasa Hindu bai Tiprasa Christian ni bisingo para thansa, nok thansa, abo nok ari khlaiwi tonglaio. Bwsa Christian wngkha khe buma bupha boiragi, ba bupha boiragi, bupha Christian hinkhe bwsa kunu dhormo maniya, omtwi poribar gila tongo. Hwnkhe dhormo ni khe jani je hamjakmani. Ang o swkang nukha, oro Chakma bosongni borok rokno bo nugo. Chakma to Buddhist. Buddhist khe borokni bumung tei phaikha ba, tabuk teklai se phaikha ba. Sabo aboni uklogo. Karon Buddhist rok bo Tripura rajyo minority. Buddhist rok bo Bharat borsho o minority. Jemon Christian, Thuruksa, Buddhist abono minority. Nwng tabuk minority le Christian ni birudde nangwi bo Chakma rok, bo Mog rok, Buddhist rok sabono santusto khlainani bagwi tabuk Christian ni birudde bongni je facilities no Christian ni rogo alada khlaiwi ST facilities bad didi hinwi abo Chakma community ni o bosong rok bai salai de phaiba naki bektigoto phaio. Aboni bagwi ang sana muchungo, many men, many mind, borok jesuk borok bango, aswkno bwkha bango. Kintu o bwkha bangmani mote emon khlaina nango, i 19 ta dopha, Tipra dopha, Kukirokni bisingo tongo oro 18 ta sub-tribe, Halamni bisingo 10 ta, 12 ta tongo, 12 Halam. Iya bono oroi poroi je khlaina nainai abo gothiya. Poila bosong bade tai kubun bosong rok bai oroi poroi khlaio, tabuk khe bosong bosong oroi poroi khlaikha hwnkhe abo development o kasujago. Tabuk Bharatiya Janata Party ni kokthai chwng nugo, Delhi level ni borok rok jephuru phaiphuru o. As a whole Uttor Purbanchal o aro o Hindu sabo, Christian sabo, Buddhist sabo, Musalman sabo abo naiyawi Bharat borsho o unnoyon ni party khlai tongo BJP, BJP no bahai khlai chwng kolok jora twi khlai tlangwi i Tripura rajyo Bharatborsho o chin jeta yagwi tong, yago ri tongmani CPM ni bisingtwi abo bahai khlai protection khlainani. Aboni bagwi no ang sana muchungo nongni social media ni bisingtwi je Tiprasa Christian rokno Tiprasa bai kasuriwi oroi poroi jeta khlaina naimani o chesta abo sofol wnglak. Tani bagwi hinkhai Hindu rokbo tai kubun dormo hai pheru sasiya thamchi kwrwi jotono kwbak tongnai se. Kwbang mwtai, kwbang dhormoni milon, jotto borokno welcome khlaio. Kintu 2011 ni mote Tripura rajyo o Christian ni percentage 4.35 percentage. Hai phano Bharatborsho o 2-3% phano somosto borok rok baino dhormo nirapekho rashtra hinwi tongmani jagao kebo jodi parliament election ba Christmas ni swkango obo oroi poroi khlaina nai tongkha, obo CPM ba Congress rokni bode yak tong, omtwi rok ang kisa onek somoi uansugo. Hinkhe BJP nichoi omtwi khlai glak, tani bagwi hinkhe parliament election phai tongo ba Christmas phai tongo. Christmas o to Christian rok jotono no hambai rio, jotono no hamjago, jotono no nakaro. Bible ba Jisu Khristo ni jeta Bible, Khristian rokni Bible, abo onek borok dhormo grontho ya hi uansugo. The Bible is not the religious book, it is the book of knowledge, giyan ni boi hinwi sao. Aboni bagwi chini Hindu dhormo jebabe tongo, thik omtwi khlaino very, very much minority, ekdom 100 bage 2-3 bag Khristian rok bo somudro dud thopsa khlaima hahai. Abono kebo jodi kirijago, kebo jodi bada wngjak hai ma hai ma tongo hwnkhe, abo khai onek somoi borok sao, onek somoi spiritual dhormo guru ni borok rok sao je kisisa borok rokno phano jodi kirijago hwnkhe, it will be the very powerful. Khristian khosono jodi kirijago hwnkhe kebo bada wngjago hwnkhe abo powerful ni se. Kintu chwng tabuk je Tiprasa twtwi je Khristian wng tongnai rok, i Khristian ni bisingoi Tiprasano sokomonani lamao je thang tong abo chwng Tiprasa bo naina nangnai. Kintu sokomonani lama yani bagwi tini eroi tongo. Tabuk ang obono sana muchungo. Onek somoi ano Hindu ni kotor neta rok ba Hindu ni rajniti khlainai neta rok ano sao. Jephuru Khristian rok girjao Hindu ni 133 koti dev devi rokno jephuru Saitan hi hino, Durga bo Soitan, Kali bo Soitan, nini Lokhi Saraswati bo Soitan hinkai chini bwkhao dukho nango hino. Aboni bagwi ang sana muchungo. Bui je bwkha bwkha ri mani tongmano Soitan ta hini, bini thani abo Lokhi, bini thani abo mailuma, bini thani abo rangni mwtai, bini thani abo machine ni mwtai, abo Biswakarma, abo Durga, Kali, abo bini thani mwtai. Ke nini thani Jisu jemon mwtai, Allah rok thani Hazrat Muhammad jodi borokno mwthangnaisa, bongni prophet hi hinka, abo jani jani. Hingke tabuk Buddhist rok tongkha, Buddhist rok chwng kunu din murti puja maniya, kintu chini Buddha ni je mango hwnkhe chwng khumbogo, jemon Mahatma Gandhi, Netaji Subhash ni o je boni statue o chwng khumbokma hahai, chwng murti puja maniya, chini Mahapurush no khe chwng mani o hinwi hinmani hahai. Abono jani jani borok mani tongthong, o mani man jagao chwng Tiprasa wngthong, non Tiprasa wngthong, abo bada wngyawi bwskang agok thang khe sao. Tabuk development ni jug, tabuk Khristian ni bisingo Bharatborsho ba Tripura rajyo, Tiprasa Khristian ni bisingtwi Tripura rajyo ebong Bharatborsho ni jeta part tongmani, abo develop de wngna wngya? Abo ki Khristian rokni bisingtwi dongso de wngna ki srishti wngo? Tiprasa Khristian ni bisingtwi danga de wngna ki school khulokjago, na orphanage center khulokjago, na hospital khulokjago, na ki kaham kaham school khulokjago? Tabuk Tripura rajyo o 3-4%, 4.35% 2011 census ni mote, 2021 o to corona ni bagwi chini census wngya kho ba. Aphuru o je borok 4%, 4.25% tongo hwnkhe, kotor kotor je English medium school rogo, jemon Catholic ba Baptist jekunu school rogo, o jagao hwnkhe Hindu ni bwsa se kwbang poreo hwnkhe ba, aro kunu din o school khuluknai rok, norok Hindu, norok Muslim, norok Buddhist, norok aborok chini school o phai manglak hinya bwle. Vellore o hindi, Apollo o hindi, chini Christian hospital o kunu din chwng Hindu rokno treatment khlaiya hin saya bwle. Vellore o ang thangwi nukmani Bangladesh ba West Bengal ni patient simi 80 to 90% wngo. Protekta nurse, doctor aro Bangla swrwngnani badhyo ma wngkha. Protekta hotel o Bangla bai se aro swijak rok nugo. Khe thik amtwi khlaiwi no borok jebabe seba khlaio, o sebani moteno borok thango, borok seba mannani muchungo. Aboni bagwi no ang sana muchungo nongni social media ni bisingtwi kaisa dhormo tei kaisa dhormoni bada tang thung. Aboni bisingwi bo dopha kaisani bisingwi no kaisa dhormo khlainai, dopha kaisani bisingwi bo Buddhist tongo, dopha kaisani bising bo chini Christian tongo, dopha kaisani bising no chini Hindu bo tongo. Even baksa hamjakha, ang nukha kaisa borok bumung kaisa Robindra Debbarma de tamo hinai Mandaio. Bo kaisa chwrai phuruni simi 10-15 bosoro ongkhor thangkha nokni. Delhi o thangwi thuruksani hotel restaurant o tongwi bo already thuruksa wng phaikha. Phaiwi yakwi Mandaio bo kaisa restaurant khlaio, rumali ruti khlaio. O jagao bo bini Robindra Debbarma bumungno Mohammad Abdul Rahman hinwi bumung philwi Bishalgarhni thurukjwkma bwrwino kaijagwi aro jaga danwi bosa aichuk bwsa ajandi tong le Mandaio. Hinkhe borok je je hamjago, ang Hindu tongmani Musalman wngnai, Hindu tongmani Christian wngnai, Christian bo to kaisa Hindu wng le. Hinkhe Hindu Christian wngmani kasuna naio hwnkhe, Christian jodi Hindu wngkha khe bini ashirbad le tangba. Nwng bono 100 kg rangchak de upohar riba, naki pastala nok tang rio. Aboni bagwi no controversy thangwi lab kwrwi. Je controversy thangwi bwskango je kok sanairok, Chakmani bosongni Buddhist wngthong, Tiprasa bosongni Hindu wngthong, ba Christian wngtwtwi phano, teisa ang Hindu wngsinai hinwi thangna bi gila tongo. Borok je je uansugwi khlaimani, abo bwskango to mayung bua hai de wng tongkha ang saimanya. Mayung bua khai bwskango nukjago, uklok khai alada bua bai mayung laiphang chama hahai. Bongni uklok kebo de remote control tong tongkha. Remote control tongwi Tiprasa ba Tiprasa Christian bai Tiprasa Hindu no oroi poroi jodi khlainani hwnkhe aroni uklok uslu ma chao. Hwnkhe je bwskango tongwi khlairi toni jaknai borok bo uansukna nango. Ihi, ani bisingtwi i dophano chabwi manya ang, ang oroi poroi at least khlaiman chaya hinwi uansuknani jora sokpaisuk tongkha takhuk tei bukhuk song. Tabuk oboni bisingo BJP bodolni bisingo lai thangjak haphango tongphuru tribal welfare ni je minister borom gwnang Rampada Jamatia tongmani. Aboni ulo tabuk kaisa swlaijagwi kwtal montri. Kebo kebo khe sanani chesta khai tongkha je tabukni je tribal welfare minister bo khe Christian, yang agi kwcham tongnai hwnkhe Hindu, mane RSS ni borok. Aboni bagwi BJP ni bwkhaktwi khe bo abono borokni bisingo tong seklaimung tongmani bagwi se abo hai khe kok kasawi conspiracy khlai tongo hinwi je kwbangma borok rok kok silchai tongmani aboni no nwng bo hai khe phirok mungjaknai. Abole ang conspiracy wng tongo hwnmani abo khub khanaya, ang ter bo manya. Kintu Delhi ni borok rok je montri chongnai rok, rajyo ni borok rok je montri chongnai rok, uansugwi no chong khna. Je kuchuk saka tongnai rokni siddhanto, abono chwng bokhorogo pati naharna nango. Tabuk 12 jon montri wngna nango, aboni bisingo tabuk asto jon, noi jon, khoroktham hwnkhe tabuk Tiprasa, khorokbrwi wngna nango. 12 jonni bisingo chini aro one third hwnkhe char jon. Aboni bisingo khoroktham tabuk montri, Bikash Debbarma hwnkhe bo Catholic Christian, Shukla Charan Noatia hwnkhe Baptist Christian, chini Santanu Chakma hwnkhe dui dui barni montri, bo khe Buddhist. Hwnkhe Da Rampodo age bo Hindu, bo RSS ni, bo VHP, Biswa Hindu Parishad ni, age to bo ONGC ni officer, bono rikha. Delhi ni borok nichoi uansuk khna, je rinai rok nichoi uansuk khna je Tripura rajyo o Don Bosco, Holy Cross kaham kaham school khuluknai hwnkhe Catholic, Tiprasa rok bo Catholic wng tongo, wngko Christian wng tongo. Hinkhe o Khristan rokno tabuk Tipra Motha ba IPFT ni mukhi wng tongo. O Tiprasa rokno BJP mukhi khlaina bagwi de ba Catholic Bikash Debbarma no ba montri rinang kha de, ba wngkano Shukla Charan Noatia no ba montri rikha. Khe tabuk Tipra Motha bai BJP attractive wng tongo. IPFT bagwi bai BJP phai tongo. Oro to BJP o gila borok Khristan tongo. BJP o gila borok Buddhist tongo. BJP o onek borok Hindu tongo, musuk bahan chanai. Bo jibono Gita poriya, Ramayan poriya, lamao chuak nungwi phehel sai tongo. Hinkhe bo ani dhormoni Hindu ni borok, bo ani Khristan borok. Baksa borok Khristan hinkhe chuak ta nungdi hino. Emon Khristan matal tongo, bono pastor rok phano kok khwnari manliya. Abo chwng Khristan chuak nungnai, Hindu matal hi chwng saya ble. Abo jani jani matter. O abono issue khlaiya boi. Tabuk da Rampodo kaisa bo montri phano wngna muchung kha, 6 mas, 7 mas age montri tongmani. Abo to onnai ya ble, abo to pap ya ble, abo osanbidanik ya. Ekjon borok montri waisa wngmani taisa wngnani muchungo. Onek borokno montri continue khlaikha, onek borokno bad dikha. Chini ageni Bhagwan Das no bad dikha. Chini ageni wngkono bad dikha. Chini senior BJP neta Ramprasad Pal no bad dikha. Abo BJP state ni tei kendro ni je je babe BJP no bwskango songwi tlangna bagwi je je step nao, abo borok nichoi wansuk yawi khlaiya. Hinkhe tabukni bisingo ang khnamani bwswk de teibo bastob ang saimaya, abo ang sihosukya. Tipra Motha phano jodi BJP bai kasa kasi phaikha kai, hinkhe onek bosorni simi CPM tongphuru phano ba jut sorkar tongphuru phano Riyang bosongni hinkhe kaisa montri chwng mano. Age bo Kasiram Riyang song, Drau Kumar Riyang song, ba bibinno borok Monindro Riyang songno montri khlaijakma hai, 2018 o IPFT BJP sorkarni somoio Riyang montri kwrwi. 2023 o bo Riyang montri kwrwi. Hinkhe MLA khai tongo Pramod Riyang. Hinkhe tabuk wngko tongo, Philip Riyang bo tongo. Jodi ai Tipra Motha bai BJP alliance wngkhe borokno mannai bile Riyang bosongni hinkhe. Karon Debbarmani pore hinkhe no Riyangni percentage population Tripura o. Hinkhe ba Pramod Riyang bo Christian, wngko bo Christian wng tongkha, Philip bo. Hinkhe o Riyang ma hinkhe o Christian no Christian montri wngkha hinkhe ba jekunu borok phano wansuk khna ba wansukya phano wansugwi hin sakna. Kintu Da Rampodo chini bortoman TRPC ni, chini ST Corporation ni chairman, agini prakton montri, bwkha kuar, bini amtwi conspiracy tonspiracy kwrwi, bo straight forward, sada sida borok, bo jotono no saka khe face to face sao, bini pecha pechi kwrwi, straight forward, Delhi o bini kaham yak tongo, bini North East o bini kaham yak tongo, nichoi amtwi conspiracy rok khlai glak, buya bo CPM Congress o onek kisu sabani sai phan tongna. Kintu wngna muchungmani abo osanbidanik ba unconstitutional ya, wngna muchungmani pap bo ya ble. Wngkha khe tam tong ba, ekjon senior borok. Hingke tei se phano bono buino montri ri, bono phano ri mano. Chini borok tei kaisa montri manna tongkho. O montri mannani bagwi conspiracy khlaio hinmankhai, obo khai ang khub khanaya kho, ang terbo maya, ang bo BJP tong phano, omtwi kunu ang khanaya. Tabuk Christian rokni bisingo Tripura no karwi bo jotoni sai tabuk Scheduled Tribe rok je kuchugo kai tongmani. Tei khe bo press meet o chwng khnai mankha je Christian rok minority ni facilities bo nao, hingke tai ST ni, ST quota ni bo facility nao. Aboni bagwi kaisa, kaisa no nadi. Minority Christian to minority ba, aro ni minority ni facility phano nadi, ST ni facility phano nadi. Omo hai khe je press meet khaiye je Jonojati Suraksha Moncho ni bwkhaktwi sajakmani, abono le nwng bahai khe nugo, bo mai phirok wngwi na? Jonojati Suraksha Moncho rok omtwi je khlai tongmani ang bono hambai ma rio, salute ma rio, je one man one facilities abo songbidano. Hingke Tiprasa ST facilities bo nao, tai Christian wngwi minority facilities bo nao. Omtwi hingke sorkaro ang kunu list, omtwi kunu record ang nukya kho. Aboni bisingo borok jodi amtwi nukha hwnkhe, abo borokni bepar. Ke Tribal Welfare Department o ba jekunu student rok borok joint entrance riwi jekunu doctor, engineer, jekunu porinani khe ST quota namani abo ang nukya kho. Jodi naharwi tongkha hwnkhe, ang sot gyano BJP ni kaisa MDC wngwi ang sana muchungo, ang phano jodi nukha hwnkhe, o ST twtwi Christian minority ni facilities nai tongo hwnkhe, ang no bono poila swkang tarnai, cut khlainai. Kintu ang nukya kho. Je borok sai tongnai, proman phunugwi je sakana bobo, proman phunugwi saya na. Jodi proman tongkha abo bad dina nango. Proman phunugwi andra gundra jodi sawi tongkha hwnkhe, abo chaya. Hingke abo proman no phunukna nangnai, bo ST 19 dopha borokni bisingtwi, bisingo sabo ST facilities bo nao, minority facilities bo nao, abo tongkha hwnkhe borok abo omuk borok nao hinwi phunukna uchit tongmani, kintu phu phunukna ang saimaya. Hingke siyaboi degree gunang hingke no borok gyan kwbang ya, degree kwrwi bo borok gyan gwnang tongo, abono hino. Highest qualified and good man cannot become good leader. Bad man also become the good leader. Borokni bwkhanai je bujinai, bo se leader. Nwng sikkito wngkha hwnai, athal pathal kok sabai bibranti khlainani, nono kunu din sujuk riglak i dopha. Abono kaisa borok samani ang belai wngo. Lekha pora rwngya school khlainani bagwi kaisa jagao dan rikha. Ang borokni bumung bo sawano Sona Bahadur Molsom. Ambasani Lalsori jagao. Hingke kaisa borokni aro khoni de cigarette nungo hinai class 8 ni student no bad dina naimani aroni master rok. Hingke bono saka bo tongkha kai i school o taibo satro student nosto wngnai. Hingke bono chwng bad di sani hin bono president ba last bono saka kagoj khe ready. Aphuru saka naidi. Bo aroni twidulnai okra rokno saka, missionary rokno. Kok wanjwi bi saka, bo lekha pora rwngya kho. দেখেন, আপনারা হইলে মিশনারি, আমরা হইলে ডিকশনারি। আমরা হইলে লেংটা লেংটি থাকে, আমরারে মানুষ বানাইবার লেগে তো আপনারা আইছে তো, ওই কেরালা থেকে, তামিলনাড়ু থেকে, বিভিন্ন জায়গা থেকে। আমরারে পড়ো। Bo saka, ei selere ekhon bad dile, ATTF, NLFT ase, abo ungkoroni khobor, 99, 2000 ni khobor. Hingke tare tumi to English jane koya ugroponthite nibo. Tokhon ugroponthite training diya tomare aya marbo. Ei missionary o ses bo tumi morbo, school ses oibo hingkai. O kagoj sisigoi bono taisa borti khlaioi o chwrai tab engineer bole. Abono gyan, hingke lekha pora kwrwng master pondo se o lekha rwngya ni thani ma swrwngkha bole. Karon forgive and forget, borokno nakarnani tai khairoknani abo boroknino dorkar. Nwng phungcha sengmal bai wngya. Aboni bagwino khalokna nango, patient tongna nango. Chwng borok phungsani sengmal khe wngya. Je je borok tabuk press meet khlainai, Christian missionary no, Christian rok no ST facilities ni simi bad ridi, duita duita facilities nai tongo hwnmani belai hambai abo. Tamni bai hwnkhe duita facilities nanani uchit ya. Kintu omtwi proman phunuk maya wngwi ekta facilities, ST ni facilities nai tongo, Christian facilities naiya wngtwtwi. Hai phano oro bada khlainani muchungwi kebo sikkito sai tong hwnkhe. O jagao jodi o hor chwng tongma jaga yak rehai khai yak khamnai. Tamoni bagwi hinkhe abo nwng proof khlaina nangnai, abo proman phunukna nangnai. Hinkhe je borok rok Christian twtwi ST facilities bo nao, Christian facility bo nao hwnkhe kaisa bad didi, kaisa bad dinani uchit. Abo kainwi kunu din naharna uchit ya. Aboni bagwi kebo jodi kainwini facilities natwtwi tabuk Tiprasa bosongni bisingo hor nangna nai tong hwnkhe o borokno satong, ang kainwi facilities namani, ang Christian ni facilities bad dikha, ang ST facilities nasinai. Hingkhe bo khe ST facilities ang naliya, ang Christian ni minority ni facilities nasinai. Sot sahos tong abo phaina nang ble, ang khai omtwi borok wngjaknani muchungo i dophao. Karon cheating khlai, miracle khlaiwi kunu din nwng borokni wngkoi maya. Nwng tini miracle khlaiano, tini borokni mokolo haduli riwano khwnakhai manjagano. Hingkhe aboni bagwino ang sana muchungo, jora tongsani kha sirikna nango, kha sirikya hingkhai mwnakma kolobwi hapnai. O aborokno ang bwskango Chini bisingo ontoto oroi poroi ta wngthong. Buijon nono jeswk phano hinthong. Nini khunjuno tokha tlang thangkha hinkhe tokhano ta rwphre tong, khunju tangwi naithong, o jora phaisukha. Tai bwswk thokokjakna ba? Tai bwswk sulijakna ba? Muri phurasa nono maichwlwi phurasa riwi phaljakma nukha ble? Amani buphayung mama hinkhe no jaga swi rima rok nukha ble? O jora rok ta kiphilja sitong chini dophani bisingtwi. Hambai. Tabuk tei kisa aboni phaisingno tei kok bojro je bwskangni 25 tarik December sal mario Christian rokni bagwi ba hakotoro hayungo to jotono Borodin ba Christmas hinwi palaijaknai. A salono Jonojati Suroksa Monchoni phaisingtwi kaisa kotor state level ni Tripura hasteo kotor rally hai khe ba abo hai gathering wngnani thang tongo. Bo bahai khe nuk nwng abono? Tabuk abono bwswk jora tei tamo wngwi manwi hasteo? O Jonojati Suroksa Moncho 25 tarik December Borodin ba Christmas ni dino je rally khlainani amani, abo to Christian Tiprasa rokno attack khlaina bagwi ya ble. Ba Christian Tiprasa rokno norokni ST facilities bad ridi hina bagwi ya ble. Je Christian twtwi ST facilities bo nao, ba minority Christian facility bo nao, obo naharmani chaya ni bagwi se rally khlaina wngkhana ble. Jodi no khlai tong hangkai, jemon Christian rok kunu din, Thuruksa rok kunu din, Buddhist rok kunu din phano Durga Puja Dosomi ni dino rally khlaiya. Ba Hangrai ni dino kunu din rally khlaiya. Ke tabuk Christmas ni dino Christian ekdom mangnwi maktham tongma se borok suri laioi, Kaitorno surioi, chamung nungmung khlaina tongmani jorao, aro borok dol dol tikhlaioi, aro kirima singcha slogan rally khlaioi, aro khlaikha hwnkhe Christian rok kirijaknai. Kirikha hwnkhe abo phainai salo chaya wngnai. Kintu ani kaisa ang jeta nukmani, je bosong besi satokjago, o bosong kuchugo kao. Prithibio joto ni satokjaknai bosong hwnkhe Israel dopha. Je Israel dopharok ha porto kwrwikha, kwmasuk thangbaikha. 1948 borok kaisa bongni hadok hano kiphilwi manphikha. Aboni bagwino ang sanani muchungo je Hindu Jonojati Surokha Moncho hi himani abo Christian Tiprasarokno sikrina bagwi ya na. Christian Tiprasarokno norok Christian yakadi hinani bagwi ya na. Aboni bagwino ang one sided wngyawi joto phaichukno nahawi, karon chwng joto bai joto. Ang nugo, para thansao Hindu bai Christian Tiprasa tongwi, Christmas ni dino Hindu Tiprasarok phaiwi Christmas o mai chaphai. Chwngbo Hangrai ni dino Lokhi Puja phuru phaidi hinkhe sabo nogo chwng thaya tongba. Aboni bagwino chini bisingo chwng khai khub thansa tongmani, abono oroi poroi khlaigwi chaya. Hingke tei kaisa khe hingke Kashmir ni simi Kanyakumari je Bhumi Putro ba Adibasi rok, borok kunu din Hindu ya, borok kunu din Christian bo ya. Adibasi Hindu nahi hai hinai Jharkhand, Chhattisgarh, Uttarakhand ni Bhim, nini Urang, Munda, Santal, aborok sai tong ble. Aboni bising hingke borok tamo hin swngya ble? Chwng mwtai maniya ble? Murti puja maniya ble? Chwng Brahman no maniya ble? Chini ochai no manio. Tok rathao, tok ni khikrugo se chini borok ni langma busu chwng nai ble ochai rok. Chini sema chamani. Je tok no aichuk bwsai romoi rathai sema naikha kai, aboni manglai pai abo sema chao. Je ruphre romjaknai tok hwnkhe abo jebodo sema chaya. Ang bo ochaini bo bwsa ble, ang bo barua wng phaijak ble. Last o ani babu ochai wngwi boiragi wngkha, ang khe Khristan wng phaikha aswk se ble. Karon borokni cholar pothe, borok thangnani lamao je je lama nugo, o lama twino thango. Hingke aboni bagwino ang chuak nungnai, mai khamchanai, Kalino pujinai, Ramkrishna ashromo tornai borok. Tabuk ang chuak mai kham nukliya. Kwbangma ang burden wngjakha, 133 koti dev devi hingkai tal talo poja hai wngjak jao ang. Tamni bagwi hingkai Ani bwkhao kaisa se chikon se hamjakma hwnkhe, obono mani, obono mani, obo mani hwnkhe mani nani jora kwrwi. Chini no khe belai sori hamya. Sori hamya hwnkhe swkal jwngma ma rwo, thumnairok, bonirok, sangrongma, noksuma, rimang rimang chwng bigra rasukha. O aboni bagwino, bigra rasukmani bagwi no chwng last o hwnkhe ani ma babu khai boiragi wngkha. Hwnkhe ang khai Khristan wng phaikha. Aboni bagwino chini bisingo mungsa bedabed kwrwi chwng bujilaino omtwi prottekta poribar chwng thangkha khai chao. Tamni hwnkhe dhormo jar jar utsob sobar hinai. Tabuk je borok rok Christmas ni dino duar rinani bagwi de naki wngkonani bagwi de, Khristan rokno nokni Christmas o hambai hin janokna bagwi de Jonojati Suroksha Moncho bo phaikha. Tamni bagwi hinkhai je borok Hindu no besi naisleo ta Khristan wngtwtwi, o Khristan direct dakti Khristan kogo. Je borok Hindu twtwi besi Khristan no naisle khe ta dakti baptisma wngo. Ang nuk tong lai. Onek borok Khristan kwtal. Emon bhabe Hindu no chaya hino ta last o hwnkhe bo Khristan ya khe Hindu kiphil thang lai. Onek borok Khristan wngdrop, onek borok khe Hindu ekdom kottor wngkha ble, jemon Kali pujanai wngkha pujinai, Shiv pujinai, jemon Da Haridhan advocate Hopreng. Bo to Shiv se pujio. Bo to fasting tongo. Roibar brum bo chaya tongo. Aichukni simi chaiwi sal thangkha khe se bo chanai. Borokni bwkhao sabo tamo wng thangna saimaya. Tai kaisa Belur thangphuru ang nukha. Khristan no khai one man one wife. Kaisani bisi kaijak maya. O pastor hwnkhe one man three wife. Khoroktham bihik. Tamni bagwi hwnkhe bo thuruksani Khristan wngkha, tao pastor. Bo thuruksa phuru no kaitham kakjak hwnkhe, kaijak hwnkhe kak manliya belai. Obo chini borok chini aro phaikha, chini Tripura o phaikha. Tei Musolman Khristan wng mano. Khristan Musolman wng mano. Rabindra Debbarma, Mohammad Abdul Rahman. Nwng tam khaino bono buthanai. Bo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahu Akbar hinse thwinai. Rupre kaka bo masjid o thwinai hinse khapung thango. Nwng tam khainai ba? Aboni bagwi no ang sana muchungo takhuk tei bukhuk song. Ke phano abo uklok twi jodi hor sungnai tongkha kai, o homchangno ta twi di. Sak sakni uansukmung bai chalo di. I dopha belai tekto o tongo, i dopha belai khosoman tongo. Socio, culture, economy, politics, land, raja 184 jon rajani bosong se kwmai churmar wng thang tongkha ble. 184 jon rajani bosong to Hindu mang ble. O borok ani raja Hindu sorbonas wng thangkha, bini rajbari no meramot khlai riwano, bono protection khlai riwano hi hiya. Hindu se busuk bwsa swi bwsa bubagra thwi tong hi sai tong le. O abo jani jani many men many mind. Aboni bagwi ang sana muchungo bibranti tangdi Khristan, Musolman wngkha hinai jemon o swkango ang nukha. Buddhist Chakma rok Chakma Khristan wngmano romoi togwi bui jelo wngkha. Tam khlaina ba? Bo Khristan no. Nwng tam khlainani ba? Hinkhe tabuk Buddhist rok kunu din bunani toknani na nai ba? Nwng nini dhormo jodi romwi narwk maya hwnkhe abo nini dos. BJP rok jodi BJP no, BJP somorthok no romwi narwk maya hwnkhe BJP neta ni dos, ang hai borok ni dos. Tipra Motha rok jodi bongni dol no romwi narwk maya BJP join rimani rubber bagan sogo lama kasigo gari swbai hwnkhe abo bongni dos. Nwng nini borokno romwi narwk maya. Nwng kaijagwi sat pagriwi girjao kaijagwi nini bihikno romwi narwk maya, tai kubun chwla bai kharwi thango, obo nini no dos, nini bihikno nwng romwi narwk maya. Nini bihikno nwng wngwi maya. Thik omtwi haino nini dhormoni borokno nwng romwi narwk maya, nini nokni borokno nwng romwi maya, nini party ni borok nwng seba khlai maya, nini party no lathriwi buini party o thango, tani buino dos riba? Ang se chaya. Aboni bagwi no hino, i borok chaya hino yasi kaisa surka hwnkhe, kaisa khe Ishwar ni thani thangpo, God knows everything. Tai tinta yasi khe sungpo ang kaham de. Ang je kaham de, Bidyut Debbarma kaham de, i tinjon sungpung ano, "How are you? You are good or bad?" hinai. Kaisa se buino pointing khlai. Aboni bagwi no, buino chaya hinjakman swkang, ang naijak nango. Prottekta borokno jodi aina naikha hwnkhe, phungo bwchakhe aina naidi phung, bini chehara bo hai. Xerox khlai nai di. Protekta borokni lifestyle achai phuruni simi tabuk porjonto je kwthang tongsak xerox khlai nai di. CT scan khlai nai di. Buino nwng chaya samani hwnle nini jibonni lekha peta besi nukjakgani. Choritro, socio, culture, economic, politics, nukhung palaima jaga, para khamani jaga, para swbainai ta wngdi, parano chapnai wngdi. Nukhung swbainai ta wngdi, nukhungno chapdi. Ani nogo ama babu Boiragi, ani baikoto khai Hindu, ang khai Christian. Chwng thansa mai chalai bwle, bo borok chwngno swkangna phai tongla. Chwngno swkangna phai khe bo se karnai ulta. Chwng puntan mai chao. Pun chana khe bini bo suri chao, bini bo thun norsing hi chao. Paikha. Aboni bagwi no. Hinkhe ani ma babu hinkhe Boiragini prarthana khlai chao. Mai se hiya ani ma babu, onno chana de onno hi hino. Noi doroja 18 kutha kuthai kuthai don. Kun kuthate bose ase sadhu Brindaban hwnna ano bujok tong Christian no. Sao, chini Krishna hwnkhai mungsa bongya thwiya, 16 sohosro gopino twiwi bo tongthogwi tongo basi tangwi. Nini Jisu Khristo hwnkhai chaya khlaima bagwi bo bongni bosongno khaklap suwi bwthajak belai khe ani ma babu sao. Bini sanani bo sai tongo, ani mannani ang mano. Ang Khristian wngphuru ani babu borok kwrwi kha, ani bwsala yang khai BA pass, MA pass, Kerala thang porwi phaijak, ani bwsala kwma kha ni kabo. Ani yak yakung thikno tong bwlai hi hinkha, kwmaya bwlai. O ulo khe thikno tong bwlai hin gosina ha bwlai. Amtwini bagwi ang sana muchungo takhuk tei bukhuk chwng nongni bisingtwi, nongni social media ni bisingtwi. Ang to social media o phaina muchungya. Phaikha hinkhe no swi musuk mang hinjago. Hinkhe aboni bisingo je hinnai borok, borok twtwi bo ano musuk nukha khe abo bini mokolni dos. Ang borok twtwi bo ano jodi swi nukha hinkhe bo swi de musuk de abo bini bepar. Aboni bagwi no many men many lie je samani satong ani kok khai hino. Speak the truth, zero expectation o ang choleo tabuk. Ang kunu din hai wngnai, omuk wngnai, omuk neta kotor wngnai, o asabad, kok kubui sanai, zero expectation, bodol ba party nokni borok, dophani borok, bosongni borok, je daitto rimani, o daitto no taluka rujuwi je kwthang toksok samung khlai thanai. Puila o chini sara Tripura ni takhuk rokno ani ang as a Christian hisabe o, as a executive member of TTAADC wngye, ani Merry Christmas to all the brothers and sisters in Tripura state ni borok no ang kha kaham yaphaio. Ang bo nai, ang bo nukha je Rampodo bini lecture bo khna hinkhe Milon Rani Jamatia, Tripura University ni associate professor, Hindi subject no twiwi bung phwrwngo ang khna. Khe thanai koyek mas swkang rao bung one of the best associate professor hisabe wngkha bung one of the awardee. Khe phataro pore phaiye, Tripura state ni phatar pore phaiye ekjon sikhok, abo bo college level ya, universities phwrwng tongo. Khe she should have the knowledge. Chini Bharat borsho to chini country hinkhe to secular country. Chwng bo country o any dhormo no chwng twiwi practice khe maio. You have the right to form any NGOs, je kuno party songstha bo chwng khlai mano. Abo permission chini Bharat ni constitution chwngno yaphaio. Khe Bharat ni constitution no raida no nwng ekjon professor wngwi spaiye, ar Rampodo bo ekjon Tripura Legislative Assembly ni ekjon elected man, bo bo educated borok no, swkang bo service khaio. Khe knowledgeable person rok, educated borok rok bodei ma kok sa hai khe chini future le kwma wngnai. Chwng uneducated people ba illiterate borok thik bodei ma such topic we can expect. As a slip of tongue ba lack of knowledge hara hisabe chwng borok no expect khe maio. Kintu master rok, public protinidhi rok thio bodei ma kok khnamo khe this is mai sanai totally unexpected, hinkhe bodei ma leader rok ha saka tongkha hinkhe dopha dongso wngnai hwnkhe ma chwng. Hinkhe chwng bo jaga o Bharat, this Pradhan Mantri song rok hindi, Home Minister rok hindi, ba the high authority should take a strong action on such people. Mami hinkhe bro chini Bharat ni Songbidan no respect khe ya klaima klaio. These people are not respecting or dishonoring the law of the country. In spite of knowing, siye tongmani sisi age samai hwnkhe, sinai rok bori khe sa hinkhe, borokni saka o action lanai nang le. Hinkhe abono panda o ang khe being a Christian, Ang Christian missionary o tongwi tongo, 11 years ang hostel o tongwi tongphaiha. Chini Roman Catholic Mission o ang tongwi poreo. Ang bo Hindu no once upon a time. Ang Hindu wng tongya, even today. Tini jora phase among chwng to sangsari no. Chwng Hindu ya tribal, kintu chwng Hindu ya. Chwng sangsari, chwng chini bai particular mukti bo kwrwi, chini bai particular mwtai bo kwrwi, chwng buphang waphang boyung bokto sal tal no twima twisa no chwng khulumnai ma jati se. Omo panda o ta pho ang amung sono rang rio. Borok puja khenai khe ba pun tainai boli khenai ma khenai khe ang rang rio. Every month ang rang rio. Even ani achusong nsi tangwi puja khenai mani bongso se ang ekjon. Khe abo ang jokhon Christian ya phusi swkango ani thinking se ang Christian rok chikung khe bara huk kheye tobo kho jaga o huk kheye thwi ha hinkhe khna khe ang kha kao. Christian rok thwi ha kho hinkhe mang thwi mi tobo kho huk chaya thwi hinkhe ang sakhe kha ka. Abo kintu ani mind develop wngya ang siyani karon se. Ang Bible i Khristo Jisuni kokthaino ang siyani ba panda se ani mind setup abo rikhung. Khe ang 95 to 2004 ni jorao hostel tongha, 2005 jorao hostel tongwi tongo, 95 ni simi. Khe aswk span of time o ang tongha, girja thango, mass thango, girja thango, Bible ni kokthai khnao, Father song sister song preach khemo khnao, bibhinno pastor ni sermon chwng khnao. Ang nijebo Bible porio, hwnkhe ang amo pandao ang ekjon sangsari bwsa hinphano, puja khenaini bwsa hinphano, ang Bible kokthaino ha yang Christian faith ang embrace khaima se. Ang no one has forced me. Keha phano jobordosti Christian ni pho ano hinya, ang Bible ni kokthai kwthar Jisu Khristo ni performance bini tongmung chamung ha sakao bung ekjon raja ni saka raja, dormo ni hisabe bung achai phaiya. Abo jaga o bo kusu khe tini Bethlehem jaga o suno o achaiye Isor ni bwsala, only the begotten Son of the Lord, bung ha saka phaiye. Borok no pap theke mukto khe no panda bung achai phai mano. Bini tongmung chamung, bini activities Bible o je swimo nukmano ang khatungwi ang Christian hao. Hinkhe boro chwng sanma klaima khe bo se je ta o samo Tripura rajyo ni ST rok minority facility bo lao, ST facility bo lao, quota lamani. See, reservation is not made on the basis of faith or dhormo. Religion no twiwi le kuno din category snao ba reservation snao abo kuno din khe ya. Nini economic status, nini social status, chini background no naiye se Government of India abono jaja khe chwngno category bao, reservation bao. Abo mi so far, tini Mrs Milon Rani Jamatia song, Rampodo song, je jaja aro social media o phaiye jara press meet khainai rok. Chwng Christian rokno keha proman rithuk je buktwi jaga chwng Christian ST rok dual beneficiary ba benefits chwng government ni laiye tong. Abo chwngno ma phunuknai. Minority wngya bo chwng chakri laha, minority wngya bo chwng Christian religious minority community hisabe chwng chakri lakha ba government facility chwng laha, ST hisabe bo chwng laha, abo chwngno proman ma rwnai. Number one. Ake tauni jorao mami only ST issue no le borok twi sapi, minorities bo kwbangma Christian tongnai tongo. Schedule caste bo tong le, nwng Kolkata rok thangdi, even sister song tongo, father song tongo. Aini bwsa mkhunui ni se waisa father se baptisma rio. Hinkhe borok bole kwbang kok tisa phiya. Why only the Tripura ni ST are being targeted? Tar mane boni uklogo bo Milon Rani Jamatia songni nahimung tongnai. Mane boni ma issue twi saye, kungthai barono divide kheye, bung bwskangni next ni 2028 de wngnang, bwskang ADC ni nirbachon de wngnang, Rampodo ni yakungo rom rom ye khulumwi, bini through theke politics bo phaima bo, bini abo keha try wngwi mano. Abo panda o ang samchu chini Mrs Milon Bhakti Rani songno, je no ekjon professor wng tongwi boni ma kok samo ekdom chaya, she should apologize. She should beg pardon to the society. Christian dopha rokno borok khoma sanai nango. Mami khe tauk jora o chwng naidi. Being a Christian, chwng keha dormo no bo chwng birodhi ta khe samo kwrwi kho, keha community no chwng hamya samo pho kwrwi. Joto ang as a elected person wngya aini elaka thang khe, ang Buddha mondir o invite wng khe ang program thang khe ang khulum phaio, mombati sa ang khulum phaio. Ta next o ang chini Mog takhuk rokni panda bo ang thangnai, borokni dormo songsthan mela bo ang thangnai. Akhe tao chwng lai nai atre je keha, ang swkang pho political program pho ma sao. Chini Tripura o koyekta jaga pilgrimage center tongnai, Unakoti tongo, tei khe Dumbur tongo, tei khe Matarbari tongo. Matarbari le kuti kuti hisab ni rang spend khe tongo Government of India, chini Tripura rajyoni sorkar. Phatarni borok Prime Minister pho hindi, Home Minister pho hindi, chini Bharat ni President pho hindi phai khe, Matarbari so se twnang phung. Mami hinkhe aro dormoni mungo brani community no develop khaima se brani nahim. Akhe chini Titto Unakoti hindi, hinkhe chini jabo Dumboro hindi. Dumboro le interstate pilgrimage center se. Bangla, even international pho samai chung. Bangladesh ni borok phaio, Mizoram ni chini Reang rok pho phaio, Assam ni phaio, bwsa sainai rok aro manasi kheye bwsa mainai pho tongo. Even ani eldest sister bwsa sono mo phai se oro Dumboro ai bino twi biye twi bukhuk phaio. Onek bosi swkang, before 50 years. Hinkhe wng tongma jaga kwmang bai Dumbur le aswk neglected area wngphi. Tini aro proper sanitation kwrwi, aro rest house kwrwi, aro market setup develop wngya. Aro ni borok rok sak kosto khe school kwrwi, twi kwrwi, abo khe chini borok aswk kosto khe khi saka o ja achuk khi ma phaio. Thangdi ta o bwskango kwma wngnai, kintu abo Dumbur ni mungo no lakh lakh koti koti rang no sanction wngmo, kintu abo area no develop khe ya. Hinkhe bodi ma wng tongmo le bo ma moncho hiyo, Jonojati Moncho de hiyo. Borok le nuk phiya de. Jonojati Moncho hi khna khe se ang hingsa phaio. Mami khe Biswajit Debbarma no buthaimo je keha chini takhukno boha saka o sui tok budi khe broad daylight o lama koro buthaimo le bo moncho ni hoite no start wngo. Hinkhe ang bo bana bo moncho hi khna khe se mano suraksa. Suraksa himo ba drao rini ma asle kene protection khe man platform sok nang. Khe bo jaga o chwng nugo dophano destroy khe man platform se khlai bo. Ami ang strongly condemn khe o. Brao 25th December Jisu Khristo achaimo salno chwng international ba bese bo worldwide declared holidays. Chwng joto bono manio. Khe mi chwng Tripura rajyo brao jesu pho bono rally kheto, protest kheto, we the Christians, sons and daughters of the Lord. We have chini constitution no abo right riha, chwng je dhormo no chwng palon khe maio. Christian hisabe, I invite all the Tiprasa taku, even non Tiprasa taku, jara Christian tongnai rok, taklai ni Christmas bi tre grand khe chwng celebrate khe nai nango. Taklai ni Christmas no chwng 2023 Jisu Khristo ha saka achai phaimani chise chwng bosi no tuke o. Tini 2000 bosor, bosi khol, bosi thang kai tongha. Taklai bosi ni Christmas should be very specially celebrated in every respected church, irrespective of denomination. Chwng joto thangha phainai nangnai, joto aboni salo chwng kaham kwrwng khe bini tei atai kwrwi khe chwng Khristo Jisu ha saka phaimani salno chwng palok laiye. Chini maya mamota, chini khakchang laimung, tei chwng bo Christmas doyo chwng tei spread khe chini bsing unity thangha chwng tini nangnai. Boni bsing de ang aini samung le bono. Tini o bori khe chwngno divide and rule kheye, chwngno dividing kheye, chwng Tiprasa rokno nosto kheye, chwngno tre bo thangha thangha chwng ala himoni bisingo. Raja ni bisingo thangha hiye bo party achaimoni bising se chwng dopha bai dopha hamya lainai ma chwng silaio. Aboni sale Debbarma kok pho chwng aswk maya, Tripura kok pho aswk mailaiya, Popi Debbarma, Debbarma rok brekhe tong, Jamatia brekhe tong, Tripura brekhe tong, Mog brekhe tong bo chwng silaiya. Tini gari accident wngpha se chwng ei Debbarma de, ei Jamatia chwng nailaiya. Kungthai bara nukhe se chwng maya chalai thangye chwng nangkhuklai. Abodima sentiment boroni phaimani. Because chwng unitedly standing, chwng thangha tongmani karon se bodima chini bisingo thinking chwng maio. Ang bai chini bono BJP rok buktirima formula dekhe buktirima ostro use kheke bo thangano spai maine. Abo panda se chwng borok bibinno target laiye chwngno bo thangha spaiye Tiprasa rokno dongso khetma panda se boni borokni formula ba borokni ostro wngmaio. Ami Tiprasa takhurok bodima kok rokno khnaye nrao headache wngye thanghano spaiye sitri siya thokma chwng nainai ya. Ami chwng kaham khe tongnai nangnai, chini faith no chwng tre kaham khe practice khenai nangnai. Chwng thangha aswk khe wng tongye se, chwng 19 dopha thangha wngye, chwng kungthai bara thangha wng tongmani bisingo se, chwng Tripura rajyo bekhe bini bwsa bai tola khuklai ye, chwng aswk khe kusuk khe rwkhe deprive wngye tong, chwng kuchuk kamaya wngye tong, boni bisingo se chwng dormo ni bisingo se divide wngye thangha singkhe, chwng thwilaimani para sara le tei chini mungha lama kwrwi. Hinkhe abo pandao tini o kungthai bara chini joto takhurok, chini minority, jara OBC ni hoite bo Christian tongo, hakhe ta samo SC, Scheduled Caste ni bo Christians tongo. Sudur ST no chwng target khe mani. Borok bo sato ar politics no twiye, politics ni faida ni panda bo just for the sake of politics, religion no twiye politics ta thang tongo. Bo ekdom chaya. Ni chwng nao nai de, chini Bharat borso ni famous Bollywood stars, famous some of the politicians, borok boroni phai, boroni background check khe khe Christian missionary hoite se borok educated wngye tini o leader hisabe famous wngye tongo. chwng study khe naikhe, borokni biodata. Now, if you can go through, nai naidi norok. Hinkhe tini Mother Teresa, Kolkata bung Yugoslavia ni keha bwrwi. Bharat borsho phaio sister wngna hiye. Bung Kolkata o nukha, aswk street o borok rok gorib daridro Hindu bwsa klaiye tongmano, ma kwrwi bwsa, burchuk bura bwsa wngwi bene eye phatar khukhlai tongma borok rokno. Mother Teresa bini yago only 5 rupees chok se bini yago tongo. Abo bai khe bung tini mission Christian charity sister rokni borok Missionaries of Charity Sisters, borok bo mission no bung twi khlaiye, tini Mother Teresa is a saint. Tini bini through tei saha borok rihai wngwi tong. Bo khe Christian hoi tei ya de. Christian missionary tini yo chwng nai nai hai khe, chwngno ST rok facility lami lami Don Bosco o thangdi, one of the top school. Auxilium o thangdi, Holy Cross School o thangdi, tre tre bangma school tongo, abo jaga thangdi. Facilities bo laiye tongo. Chwng Christian de la, na sangsari ba Hindu borok de la. Maximum students, teachers, aro jaga o no Hindu no lanai. Jodi se father song, sister song, ba chini bibhinno pastor rok, only Christian no se nainai hiye jodi se oro dhormo beta bet khemi khe, tini aro Hindu bwsa rok admission bai yang khamu. Aro unemployed youths je dhormo ni borok aro samung mai yang khamu. Kintu san thang khe chwng Christian rok le na, chwng le kaham khe se admission se mai graya. Priority le Hindu se mai tong san thang khe. No jajai khedi, yango panda bodima, jati phel ma kokma, jati dongso ma kokma, bodima twi sanai ya, samung ni kaham, samung kaham tangmani bisi se, rajniti le nung platform mainai. Keha dhormo no sejaye, keha dopha no sejamo bele jati unnoti phung maya, powerful neta ho jibbono wng maya. Ang bwswkno sanchuo, khakchangha tei kokma rok song no sungmaio. Tabuk kwcham montri je Rampada Jamatia, bo je sao, Khristan wngkha hwnkhe chwng kuchugo kaimaya, tei bwswk bikra chanai. Aboni bagwi joto hasteni hoda okra rokno bo koikha je chwng Khristan ni aro tongkha hwnkhe chwng kuchugo kaimaya wngnai, chwng bikra tei bwswk chanai. Birsa Munda bo salsa Khristan tongmani. Phiyaba Birsa Munda Khristan yakarwi phaimani bagwino bo tini Bhogoban hinjago. Omo hai khe lai thangjak salo 15 November ni salo je Jonojati Gaurav Divas palaimani pandao bo o kok luku bwskango sakha. Abono nwng bo hai khe phirokmung? Gwnang khanai mano pandao. Chanai mano panda le sudu dhormo bai ya. Personally chwng desire ma tongnai. Desire tongkhe, if you have a desire to change yourself or to change the society, then you have to make a decision. No decision ma lanai. Tini ang Christian wngye, Christian wngkha hinkhe chamaya. San thang hinkhe, sani thang hinkhe chini Tripura rajyo nung naiye naidi. Saint Paul puila beginning photo bo Bangla medium se. Aboni English medium o convert wngkha. Medium of teaching was beginning Bangla. Take medium of teaching is English. Chini Don Bosco, Holy Cross joto bodima top top schools. Joto no English medium. Khe tao chini Tripura rajyo ni jara TCS officers ba TPS officers ba even UPS officer rok bangma, IFS officer rok boroni phai. Boroni phai hinkhe Christian missionary school se maximum phainai tongo. Khe chwng Christian para rok, Christian community tongnai ma je jagao Christian bang bang para pho naidi, je jagao sangsari tongma jaga naidi. Sangsari wngkhe Hindu wngkhe chamaya abo kok wngya, Christian wngkhe nwng chamaya abo kok wngya. Chini thinking se chwng ma swlainai. Chini mindset o se chwng ma swlainai. Chini uansukmung se chwng ma swlainai. Chwng Christian family o thangna hinkhe way of behaving, tongmung, chamung, people bai greet wngmo, abo difference nung swkang nukha. Chini sangsari wngkhe aro tongmung chamung hamya abo samani kok ya, difference tongo hwnmani kok. Amo panda o je jaga o no o bati bok chalai jao, chini boni kuno option kwrwi. Bati bok chanai, bolongo tha chaulai jao, kamitu pha chao, laiphang pha chao. Chini Tiprasani scope, chini Tiprasani business se aswk se chini limited se. Chwng abo Christian missionary bangma changes, bangma changes, even me, ang nije se ang Christian missionary tongwi pori ang, bo Christian fit maya hwnkhe, aswk ang kaham yang. Hwnkhe chini Tripura nung beraiye, Mizoram hai phikhe, Nagaland sini, Meghalaya hai, North East ni top college bo tongo. All Catholic colleges, Saint Anthony College, Saint Anthony's College, Saint Edmund's College, Saint Mary's College, bo tongo, all these are Christian colleges. Hwnkhe abo jaga ni officer kaham kaham, sai kaham kaham tongo. They are the one who is serving the government. They are the one who is delivering the service to the people. Hingke bo jaga o jodi Christian hingke develop wngya hingke Mizoram chini develop. Mizoram develop wngkhu, standard wngkhu, na Tripura. Once upon a time, even now, next to Kerala ke highest literacy score Mizoram. Hingke Mizoram once upon a time sobse poriskar jaga wngkhu, poriskar mindset. Ni sobse united among the tribal state, ani observation ke Mizoram. Mizoram state. Bo sansa de, Hindu de na Christian. Hingke chini Rampada takhuk siya nai. Abo bini thinking se, bini mentality. Bo abo mentality bini abo thinking abo immediate je. Khwa, ari mos ya, tema yung la song. Proti mile rong na, proti sumudro rong na. Yung la song ke abo bini own next to everything da bai sai. Bung kha mani. Kha mani, ngai sui do, limited person, bo ke samai sai. Ino, tung bama America ni, maximum sa jaga America, one of the top powerful country in the world. Abo bukti country, America ni to sini. Bo Christian country ya. Christian country technology wise everything develop. Even though rong yang currency rong sobse highest. Hingke bo Christian bo, ni mote Christian ke abo country pa ino na. Kintu ni bar bosnai Hindustan, rong ni Bharat, India, India under developing countries. So develop khe bo chini country under developing country. Still we are in process to develop. Chwng tabuk kaisa chwng development ya position ke chwng Hindustan develop ya. Bini mote khe mang develop ya. Ke chini country Hindustan development ke 12 bosor ba top list o wngkha. Ke mo chwng developing country, abo below list o. Tei khe chwng Hindu to se samai wngkha. Tamo maximum Tripura no berai nai. Na samai to berai nai. Na sas Christian family ke tong. Na samsari family ke tong. Darsi rok thangdi. Aro Christian, boni tongmung bai, chini non Christian tongmung development ano kungsi khapa amo, unnoti mo, completely different. Buma bo siya ina, abo na bo bini ekdom thinking mung saya hingke, boni mali rok, public rok, kaham khe rok, ang khe borok, public case khe jingchu. Public ma suko hamya, case jingchu, case ni mo ekdom saya. Ang song khe, chini Christian rok, chini unity nangnai, boni mali rok, song khe. Boni kok hai khe, ST facility card nai, facility nai, nai, hing kri se, bro, botor mo khe. Ang song song khe. Twi mo ni karon. Hingke chini secular country se, chini ain song khe se. Boni kok bai se, ain se chwng to. Laws are made for humanity. Tei chwng chini bai se ain song khe ain mani khe ba bungro. Bharat ni secular country bo wngya, ang bo sini tini bro. Ang ang bori ma ang ekdom kaisa ang support khiya, ang condemn khio, Tripura basi joto chwng thang tonglaina, ma Christian, ma non Christian, tei bo samai ang aswk ang ang Christian, but I want to develop, ang ang nojor khe, tini ang Bharat ya Gunoboti mayu, children center tong, ta develop sini bang. Abo ang develop na sai tong, tini sini thang tong jaga kha, office station ang 9 lakh something, abo tei bo tong khe nai. Asa sini bini limited fund ni ma khe nai. Even chini bo Dumbur Titono 46 crore ni ang project no. Ang Hindu Christian. Mama Hindu. Children center ang development khe nai. Because I respect all religion. Ang Christian yang Hindu. Dono sama yang development ya. I have to respect every human being speech. Ang tuma bima mentality ni khe hasa ko peace peace tongmani. Ang bini mote ang mote khe ba. Dono saya sing khe mas ang khe every single mani bini mote khe ang mani Dumbur ma 46 crore ni ang project sam. Yes, kise. Bana Ministry of Culture, Ministry issue meeting pai. Abo twi, abani project se. Mama development. Bini mote khe ba bini ang mote chong kai ko chong ang charge so ang. Any Christian charge bo. Ang mo se. Bini ang three set computer. Goriya mission, ya Hindu ni. Ang three computer, first donation. Three sets. Mami ang Christian dara dia bini tongmani khna. So, borok no le bo business talk, bono chwng saye, ekle ang, kok le ang, chwng joto bono sanai reaction le tong thong. Sanjin Reang, what do you think about such type of leaders? Ami, ani samai bosono, ang khakchangma jotono, tei baha, ani ang joto Tiprasa takhukno. I wish you all a very, very advanced Merry Christmas. Chwng tak tei kaham khe chwng celebration khaina nangnai, ang Christmas cake ma samai tak ang sala, at least, bini lakh samai, at least 10,000 dollar cake samai, ani bini celebration. And coming Sunday, I the pastor and Paris, I'm going to join there also. Ang saya mo, ang doing khainai. Tomorrow I'm going to distribute chini honorable leader of opposition, chini partner MLA tongnai, chini borok no MLA tongnai, mami, abo somaj poti rok, chini somaj joto irrespective of all communities, mo Chakma hindi, Naro, Tripura hindi, Reang hindi, joto Debbarma Jamatia joto mai, ang bono distribution. Ang bono twi thang sige, ai Christian mo tong tong, bisa bisa nang tong. Chini, especially chini Debbarma tong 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 ya. Chwng hasa koni tang ya, you have to respect. Chwng joto somaj mai, joto no space mai nai. NGO khe ma kung to, practice khe ma kung to, party practice khe ma kung to. Chwng joto no space mai. Bo hasi bar mai ya. Chwng chini bar constitution chwng bo party chwng. Abo abo. Ya to no, bo practice khe, bo party khe, bo leader khe chwng no. Bo bo punishment. Jotono khulumkha, abai kubuino ang. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilaimani, rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormono twiwi hingnai borok tongo. O dormono twiwi hingnai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno nugwi target khaiwi chini dormono nugwi nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nago. Hwnkhe bukung bara wngwi ST quota no borok use khai tongkha, utilize khai tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok bangsi nalaiwi tongkha. Chini manthai no borok se nalaiwi tongkha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaimani chini uddesho wngkha borok no chwng kaisa message rwmani ki kaisa. Jehetu nwng chini dormo no hamjakliya, chini sanskriti no hamjakliya, chini porompora no hamjakliya, hino tei alada no nawi thangna hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasidi. Chini asol dormo no nwng hamjakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi se chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no mano jehetu nirok swlaijakgwi thangna, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai sidi. Chwng kuno dormo ni birudhi o samung khaiya, just kaisa omo se, kainwi subida nadi, kaisa nwng subida nadi. Jodi se nwng ST quota nanai hwnkhe janija kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongnai. Omo kaisa chwng obo khainani naiwi tongo, hwnkhe kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo, Assam soro khaiwi paikha, Maharashtra soro khaiwi paikha, Rajasthan soro khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urangjee, agini parliament o o kokno tisakha, president no bo joma khai rwkha, o kokno twiwi memorandum rwkha, abono kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no chwng hai tei waisa tisaklai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelon bo khainai, rally bo khainai. Kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng rwnai, chini governor no bo rwnai. Hwnkhe joto bwswk thangwi chwng Bharat hakotorni naikolnai rokno bo chwng rwui nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni manthai no narwknani bagwi, chini jonojati ni somaj ni moral values, kristi sanskriti no narwknani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswk saklaiyani muchungo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng Kotorma khe chwng 25 December o karilainai, samung khaiwi rally kariwi samalochona khailai, boni bai Delhi o thanglainai, chwng jotono kha baksa khe yapri senai chwng tonglaijak. Hambai jotono. Ani mung khe Milan Rani Jamatia. আরেকটা জিনিস আমি দেখেছি, কালকেও অনেক সাংবাদিক বন্ধুরা আমাকে জিজ্ঞেস করেছে যে আপনি একটা প্রতিক্রিয়া ব্যক্ত করুন, কি একটা জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ, মঞ্চ মানে তো স্টেজ, এটা কি স্টেজ আমি জানি না, এটা পোশাক পরে যেতে হবে সেখানে, না কোনো কালার নিয়ে যেতে হবে, তবে ওই মঞ্চ নাকি একটা সাংবাদিক সম্মেলন করে বলেছে 25 তারিখ ডিসেম্বর তারা যারা শিডিউল ট্রাইব থেকে খ্রিস্টান ধর্মে ধর্মান্তরিত হয়েছে বা করেছেন, তাদের এসটি সার্টিফিকেট যেন বাতিল দেয়, তার বিরুদ্ধে একটা পথ চলা আন্দোলন বা কি বলে এটাকে, র‍্যালি। খুব সহজ বাংলা আমি বলি আর কি, এটা র‍্যালি বলবে, ওকে, আমি কম বাংলা জানি। সো কি বলেছে, আমার প্রথম প্রশ্ন হলো সরকারের কাছে, ওরা নাকি একটা পারমিশনও চেয়েছে যে আস্তা বলে গ্যাদারিং করো। এটা হয় সারা বিশ্বের মধ্যে বড়দিন, ক্রিসমাস ডে। আমি দেখেছি এখানে অনেক সাংবাদিক বন্ধুরা আমার মতোই, বাট আমি ক্রিসমাসের সময় বিশাল কেক এনে সকাল থেকে কাটতে কাটতে বিকেল পর্যন্ত আমি কেকই খাই। হ্যাঁ, my religion is Hindu. এটা অনেকেই করে। অনেক আমাদের সাংবাদিক বন্ধুরা বলে, "দাদা, ক্রিসমাসে একটা কেক খাওয়াবো।" আমি বলছি, "শুনুন, এটা নেই বলছি।" তো সেই দিনে একটা আন্দোলনের জন্য ডাক দিয়েছে, এই আন্দোলনে সরকার যদি পারমিশন দেয়, তাহলে ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে কি অবস্থা হবে? কালকে দুর্গাপূজার সময় কোনো একটা সংগঠন বলবে, "আমরা গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড চেয়ে দুর্গাপূজার দিন আমরা আন্দোলন করবো।" আপনি তখন কি সিদ্ধান্ত নেবেন? I question. সরকার যদি না জানে, সরকারকে সতর্ক করছি, please do not walk, ওই পথে আপনারা যাবেন না। খ্রিস্টান কি শুধু এসটি থেকে হয়েছে? ওবিসি থেকে কেউ হয়নি? বা শিডিউল কাস্ট থেকে কেউ কি? আমি চ্যালেঞ্জ দিয়ে বলছি, একজনও তো থাকবে, জেনারেল ক্যাটাগরির কোনো লোক খ্রিস্টান ধর্ম গ্রহণ করেনি। কেন এগুলো হচ্ছে? বলছে জনজাতি সুরক্ষা, জনজাতি সুরক্ষা রেগার পেমেন্ট হচ্ছে না। সরকারকে গিয়ে বলো, পিএমএওয়াই, প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনায় মানুষ সেকেন্ড কিস্তির টাকা পাচ্ছে না, গিয়ে সুরক্ষিত করো, সরকারকে বলো। প্রায় 7 থেকে 8 লক্ষ বেকার ত্রিপুরায় চাকরি পাচ্ছে না, শিক্ষিত বেকার, সুরক্ষিত করো, সরকারকে গিয়ে বলো। এটা আসলে কিছুই না, এটা হচ্ছে কি, মানুষের মধ্যে মানুষের বিভাজন। আমরা দেখবো, আমরা আমাদের পক্ষ থেকে বলছি যে এই বিভেদকামী শক্তির সঙ্গে কোনোভাবেই আপোষ করতে নেই, তাদের সাথে কোনো মতেই পা বাড়ানো আমাদের উচিত হবে না। ভারতবর্ষ এখন সেকুলার কান্ট্রি, বিশ্বের মধ্যে আমি কালকে বললাম, সারা বিশ্বের মধ্যে ভারতবর্ষতে কোনো মানুষ ভালোবাসে। ওয়াই? এখানে তিপ্পারা আছে বলে, তিপ্পারা আছে বলে এরা ভালো পায়, বাঙালি আছে বলে আমেরিকার মানুষ, ইউরোপের মানুষ ভারতবর্ষকে ভালো পায়। They love this country as the largest democracy, as the secular state, ধর্মনিরপেক্ষ দেশ হিসাবে এই দেশটাকে মানুষ ভালোবাসে। আর এটাকে নষ্ট করার জন্য যতদিন সেকুলার থাকবে, no one can tell যে এসটি সার্টিফিকেট চলে যাবে, যে যার মতো করে ধর্ম করবে, তার সার্টিফিকেট যাওয়ার কি ব্যাপার আছে? These are all mixer. মানুষ মানুষের মধ্যে বিভেদ ছড়িয়ে দিয়ে ভোটের রাজনীতি করা হবে না এবার। It will not work. এবং আমরা কন্ডেম করছি, প্রয়োজনে, if required, গ্রামে গঞ্জে মাঠে সমস্ত জায়গায় এটা কিন্তু কি বলে বাংলা, এটাকে প্রতিরোধ গড়ে তোলা হবে। We are not scared. জমিলে হরিতে হইবে অমরকে কোথা করে। যদি কেউ শাসক দলকে সমর্থন করে মনে করে মাইকেল মধুসূদন দত্তের কবিতার বিরুদ্ধেই সে যাবে, এটা হবে না। It cannot happen. এগুলো বাস্তব সত্য, সত্যের জায়গায় দাঁড়িয়ে আমাদের এই ধরনের বিভেদ যারা সৃষ্টি করতে চাইছে, এদের সঙ্গে আমাদের আপোষ করা উচিত নয়, তাদের বিরুদ্ধে। Reserve category, what is reserve? আমি নিজেকে যদি রিজার্ভ ক্যাটাগরি মনে করি, do you feel রিজার্ভেশনটা এমনিতেই হয়েছে ভারতবর্ষে? Why reservation was made? আমি ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহার দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, why reservation was made? রিজার্ভেশনটা তৈরি করা হলো সমাজে যারা বুদ্ধিমত্তা নেই, লেখাপড়ার দিক থেকে যারা পিছিয়ে আছে, আর্থিকভাবে যারা দুর্বল, তাদের টেনে তুলতে হবে। অথচ বর্তমান সরকার, আমি বলবো এই সরকার, তারা কি করছে? হাইকোর্টের এটা অ্যাডভার্টাইজমেন্ট, রিক্রুটমেন্টের, এটা 2021 সালের অ্যাডভার্টাইজমেন্ট এবং রিক্রুটমেন্টটা হয়েছে 2022 সালে। যখন লিস্টটা আমার কাছে এলো, আমি দেখেছি, আমি অবাক হয়ে গেলাম। ইদানিং কালে I collect information and I ask, যেখানে রিক্রুটমেন্ট হচ্ছে, please give me, I want check what government is doing. এতগুলো জায়গা আমি দেখেছি, selected against ST reserve post. কে পেয়েছে? সাম মিস্টার, আচ্ছা, ববিতা পাল। ওকে, তারপর এখানে দেখা গেছে selected against ST reserve post. এই SC ST reserve post গুলোকে ডিরিজার্ভ করে অন্য ক্যাটাগরির লোকগুলোকে নেওয়া হচ্ছে। কারণটা কি দেখানো হচ্ছে? বলছে suitable candidate is not available. একটা এসটি এসসি ক্যাটাগরির লোক তার কি জেনারেল ক্যাটাগরির লোকের সাথে কম্পিটিশনটা করবে? কম্পিটিশনটা হবে এসটি এসটি দের মধ্যে, এসসি এসটি দের মধ্যে, এসসি এসসি দের মধ্যে কম্পিটিশনটা হবে। Why are you writing this? অ্যাডভার্টাইজমেন্টে দেখানো হলো যে 15টা এসটি এবং এসসি হবে সাতটা। রিক্রুটমেন্টের ক্ষেত্রে দেখা গেল 22 পোস্ট, অর্থাৎ 7 15 22, 22টা হবে রিজার্ভ, আনরিজার্ভে তারা দিয়েছে আরো 14টা। নাও রিক্রুটমেন্টের ক্ষেত্রে বলেছে 50 জন রিক্রুটমেন্ট করেছে। When you have given advertisement only for, say, 35 people, why are you taking more number of people? এই অ্যাডভার্টাইজমেন্টের সাথে কোনো যোগাযোগ নেই। এবং আমি খবর নিয়েছি, ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার দপ্তরকে আমি জিজ্ঞেস করেছি, এসসি ওয়েলফেয়ার দপ্তরকে আমি জিজ্ঞেস করেছি, এই যে পোস্টগুলো ডিরিজার্ভ করা হলো, আপনাদের কোনো অনুমোদন নিয়েছে? কারণ আমি কি, who am I to tell all this? কারণ দেশের মধ্যে আইন আছে, দেশের আইনের সাথেই ত্রিপুরা রাজ্যে একটা আইন করা হয়েছে, the Tripura Scheduled Caste and Scheduled Tribe Reservation Rule 1992, as amended up to date 2007 কি বলেছে? যে কোনো রিক্রুটমেন্টের ক্ষেত্রে রাজ্যে 31 শতাংশ এটা এসটি এর জন্য সংরক্ষিত থাকবে এবং 17 শতাংশ এটা এসসি এর জন্য থাকবে। বাই চান্স যদি এটা ডিরিজার্ভ করতে হয়, সেই ক্ষেত্রে Department of Scheduled Caste and Department of Scheduled Tribe may accord concurrence for de-reservation, এই কনকারেন্স নিতে হবে। না নিয়ে করছে। রাজ্যের মানুষের জানা উচিত, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী জানা উচিত যে এইভাবে আপনার প্রশাসন চলছে এবং আপনাকে না জানিয়ে হয়তো আপনি আগেই সিগনেচার করছেন। অনেকে বলে না যে ফাইলটা গেলেই আকাশের দিকে যে সাইনটা হচ্ছে, I don't know. যদি এটা হয়ে থাকে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি অনুরোধ করবো, আপনার সমস্ত সচিবদের দিয়ে, মুখ্য সচিবকে নিয়ে আপনি মিটিং করুন, you review the situation, মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়কে ডেকে আপনি জিজ্ঞেস করুন কেন এটা হচ্ছে। কারণ এই অ্যাক্টের বিরুদ্ধে যাওয়া মানে then people will go to the court, even মুখ্যমন্ত্রী সেখান থেকে ছাড় পাবেন না, I tell you। আমি রাজ্যের মানুষকে বলছি, যারা বঞ্চিত হচ্ছেন, যারা চাকরিতে যাদের প্রমোশন হচ্ছে না, সেই সমস্ত বঞ্চিত মানুষ যখন একত্রিত হয়ে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর বিরুদ্ধে যখন কোর্টে যাবে, he cannot escape. Either he does not know or he has to know. ওনাকে জানতে হবে। Jotono khulumkha, kha bai khuk bai ang. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surakha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilaimani, rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormono twiwi hinai borok tongo. O dormono twiwi hinai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno nugwi target khaiwi chini dormono nugwi nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nago. Hwnkhe bukung bara wngwi ST quota no borok use khai tongkha, utilize khai tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok se nalai tongkha. Chini manthai no borok se nalai tongkha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaimani chini uddesho wngkha borok no chwng kaisa message rwmani khe kaisa. Jehetu nwng chini dormo no hamjakliya, chini sanskriti no hamjakliya, chini porompora hamjakliya, hino alada no nagwi thangna hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasio. Nini asol dormo no hamjakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi se chwng to scheduled tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malang jehetu nirok swlaijakgwi tongna, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai se. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaiya, just kaisa omo se, kainwi subida ta nadi, kaisa subida nadi. Jodi se nwng ST quota nanai hwnkhe janija kristi sanskriti ni niyom niti no twiwi tongbai. Omo kaisa chwng obo khainani naiwi tongo, hwnkhe kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya. Omo Bharat haste ni, Bharat haste ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam soro khaiwi paikha, Maharashtra soro khaiwi paikha, Rajasthan soro khaiwi paikha, chini hwnkhe chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Urang ji, agini parliament o kokno tisakha, president no bo joma khai rwkha, o kokno twiwi memorandum rwikha, abono kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no chwng hai tei waisa tisaklai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelan bo khainai, rally bo khainai, kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng rwnai, chini governor no bo rwnai. Hwnkhe joto buphuru khe thangwi chwng Bharat hakotorni naikolnai rokno bo chwng rwui nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni manthai no narwknani bagwi, chini jonojati ni somaj ni moral values, kristi sanskriti no narwknani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswk saklaiyani muchungo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o tangwi samung khaiwi rally kariwi somalochona khailai boni Delhi o bo thanglainai chwng jotono kha baksa khe yapri senai chwng chonglai laha. Hambai jotono. Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Jonojati Surakha Manch ni kaisa committee khalijak. A committee ni spokesperson wngnai press meet khaimani kha. Je press meet o ang mung salia sini o. Aro khoroksa tongo Bikash, ang Chakma rok tongo. Kaisa tongo associate professor Milan Rani Jamatia. Hwnkhe actually aro ang tini ang swkang khna kha. Mane borok kaisa bibranto khaina thangwi. Je bibranto actually o kok sanani swkang je chwng bo rajyo ba chwng bo country o bas khai tong. Obo sina belai dorkar. Tini chwng sai mano India kaisa secular country. Ma dormo nirapekho rastro. Je rastro sara prithibi o belai kom. Mo khe India. O Bharat wngkha je kuno dormo, dormo no twi o Bharat swnamjakmani ya, o India swnamjakmani ya. Dormo no twi kuno jati ni, je bini category no khakjak ya. Mo sai swkang swng sina nangkha. Karon tamo hinmale chwng India jokhon freedom khaimani yagulo. Tini oro Doctor B R Ambedkar jephru bini je manthai sokthai twi swikha. Oro sai sai tongo je ST category sabo, OBC category sabo, minority sabo, o jaga sai sai. Abo chwng tini je Tiprasa rok to after independent tong India mansu. Aphuru kintu kuno oro kuno odormo ba omni dormo kuno category chwng khakjak. Category chwng khakjak je oro indigenous borok, borok undevelopment, backward class ni borok hwnwi bono ST ni category rijak. To oro kuno Hindu, Christian, others khainani kok. Je tabuk je rok singkha je Christian rok minority mano, borok tangsa tangsa lakh borok ni. Chwng kuno dormo ni khilaf ya. Chwng kuno dormo no chwng deny khaiya. Chwng borok hamjak borok sajak doso. Chance man dormo se. Jodi tini oro Christian no thani chwng khe chwng indicate khai. Tini jodi thangkhe minority, minority sabo, minority sabo thangkhe Muslim minority hinwi. Ar Christian minority hinwi saka. Minority sabo songkhalo. Acha Buddho khe minority ya. Buddho, Jain, Parsi borok minority le. Tei Christian indicate khaina. Tini jara oro tongma tong je Hindu ni phataro bo Buddhist rok India minority. Borok minority khe manango. Tei Christian jing ar bo Christian le dual benefit mankha. Kuno ang tangkhe khnaya bo je Tiprasa rok je minority facility mankha ang khnaya. Ar tongwi tongkha belai kaham kok se. Tini Tiprasa bisingo jodi manwi tongkha khe omo simi belai kaham kok se. Ang tabuk buji mano, jephuru 2014 borok ang TSF ni president phuru. ST rok se ulta stipend scholarship kom rijak. OBC rok, SC rok khe professional program bagwi ang Hyderabad student jephuru tang phuru onek bangma wngkha. Same college o ST bai OBC pori. Phiya OBC khe borok post mano, ST hwnkhe matro 38% mano in BTech engineering pornai rok. Jesa jaga borok sini ST ni tongma kha. Mane, total rok jani. Tini sana khe ST reservation. Tini sana den Jonojati Surakha Manch. Acha, ang borok sini mo si. Nai, tini o je Christian rok no ST bati mano, je Jonojati Surakha Manch sini ba. Ang borok sini mo si. Tini jodi ST bwswk tong, Tripura rajyo sana khe 1300 borok kha. Omoni bisingo jodi Christian ni mone khaidi, jodi ang bangso kha to 4 lakh rok kha. Total ni 4 lakh minus 10 lakh tong. Hwnkhe nwng to jokhon ST ni jokhon reservation khai, as per population ratio. Hwnkhe jokhon mane as per population ratio jokhon khai phuru, nini ST borok komwi thang bwsa. Hwnkhe borok sawaro jang khlai jani bukhuk ni joma khe boso. Christian rok se ST ni facility bai joto rok mani. Mane ST kha. Hwnkhe jokhon nini ST reservation komwi phai hwnkhe ang tong rok murkho ma. Nini reservation komwi phai ba, omo ba liya. Ar India hai je jaga o chini secularism, tamo jemo secularism hai khe chwng secular country chwng bas khe. Omo dhormo bai nini identity no udu se. Sai sai ta. Ang kono text man suwa chule. Nini mane khe Christian no dabi kheno, be chini jona ki rok na. Ang samo suwa problem himo tong khe, jara tini chini ST tei non ST bai kaijagwi, chini borok kaijagwi thangmani, tei borok dabi kheno. Because bo tini somosto tini Christian borok change khai khe sa. Tai ang demand kheno, ni khomta tong khe. Tiprasa bai Tiprasa no ekmatro jaga o, ekta chokranto choli tongo jeta, chini loss ni. Ang nukha age, ang jaga bini bujbeliya. Tangwi hwnle nukha age kwbangma borok no, mo, kwbangma politician nugwi. Tripura jua ang khe kung chuma ase jeta, Hindu, Christian, Muslim ni. This is the first time. Tang kwbangma politician rok borokni yak borokni bisingo jara abo tongnai rok chwng nukha, chini Doctor Atul song hai, chini Honorable MLA Rampada song hai borok. Tini puila birud. Borok birud tamo tring phuru birud, tring kwrwi, tring ophuru ya, chini bwsa bisi ha. Omo controversial twi. Omo Roman script sina phuru controversial twi, Devanagari ma sinai. So mo chini borok chwngno tang soi lama kati tongma hai ang uansukha, mungwi jara twi uansuknai rok, bo twi yakarnani dorkar. Tang bole, ang khe sana jago chini takhuk tang sana mo Bikas Chakma. Ang sana mo Buddhist rok bo minority o thangnai na, borok movement ma tangnai, Buddhist rok bo minority ma tangnai. Tang bole, Buddhist rok minority. Nwng sana khe state ni data population ratio. Mizoram o tang khe borok no. Mizoram 7% jodi Christian no khe, borok dol dol sin sa. Uje minority. Minority man tang ba, minority songkha minority hinwi. India government ni je ST ni je population ratio bwswk tong, 7.5%. Bo central ni ST ni mane population ratio bwswk khai. State ni population ratio khai no, Mizoram tang no. Ora Assam thangnai da. Nagaland thangnai. Ba omo ekta mane tamo no, mane kuno baseless ekta chini borok bisingo kaisa chokranto khai, chini bai chwngno, mane Nagaland ekta process thangwi tongo. Ang je simani aswk to, mane chwng kuno alada je minority, je Christian ni minority, minority thangwi tongo. Minority chini borok ta kuno facility, ang mane nukjakgo, ar khe borok ma tongthai to kaham, ang khe nukjakgo. Aro jagao je Christian minority, Christian no well facility wngkha. Borok tai kusung kha, borok tu sabai tu, borok duai ekta thangwi. Lama to kwrwi case. Omo, mane, suda sudi hoyani ekta lama digi thangwi tongo. Tamo ang tai mono sabo, chwng jara chini o di borok, chwng borok 25 tarikh o, je rally khlai khaini. Oro ang asa khe borok aswk thangna kang borok thang chwng kha, Krishna hamjaknai borok, chwng oro jotono tongo, jotono tongo, secular country de. Chwng o jagao, kebo kebo dormo ma khainai, o phano ma khainai, chwng kok saya de. Chwng o ang sabo chini borok o jagao, ang chwng participate khaikha, obo ang biswas tongkha. Actually, nwng ni kok thang thik, jeta dormo toni. Ate chwng ki, omo jotono saimano, itihas saimano. Tei Tiprasa ki chwng real Hindu, chwng ki real Hindu ba chwng nai question kha. Chwng to jotono saimano, chwng kha ro Durga Puja chwng manya chini Saraswati, Lokhi Hindu, chwng manya. Chini kha, chini asol Kristi, chini niti hwnkhe chwng age, Salka no khulumo, chini Wathok no khulumo, Lamrok no khulumo, omo chini culture, omo chini tradition. Chwng o jaga kwtal phai report phai, because chwng already converted by Hindu. We are already, tar mane converted by Hindu. Chwng convert wngmani se. Khe bo Christian convert, khe bo Hindu convert. Aswk se. Boro convert khe chini Christianity narwk kha, aswk bai kok. Tar jotono ang YouTube o kok khum. Jeta Christianity thang khe Christianity ni tino yakari thangma sompurno bhul bekha. Ar chwng saimano, tini ang tei kaham samani ya. Tini Christian dhormo tongma se chwng kokborok no pori tongma, because Bible jepro swijak kha. Aphuru kintu chwng kintu kokborok no chwng bahai pori, chwng Bible swijak ya, chwng kokborok no chwng soi tong. Ar jeta chini culture, chini tradition, jeta bisa hintu rinai hintu, salo salo khan pila. Chwng nugo Christian church no khan, Christian rok practice khai tongo. O basto, o bang, ani kok ang samo, it's true. Omo Christian ang samo ya, kintu nasal samo ya, it's true. Twi twi ma sanai lesson. In the middle of Christian habo ni culture, basa culture ni Christian no pogwi thangkha, obo to sompurno bhul ekta bekha. Ata kaisa ma sanai. Agi chini culture rok, ba chini marriage khaimani social marriage khai. Social marriage khaimani bole tamo tamo kha, register marriage ma khai. Means nwng tabuk kaisa marriage certificate nwng ma khai, ma khai. That means chwng legalize thangwi tongo. Nwng je agini no kaijakmani twi amo twi nwng kok ya. Agini kok ya nwng tabuk certificate swnam tangmani no. Nwng je nini, tamo nini culture no ba nini tradition no pogwi thangkha. Bo nini khai ya. Tamo omo sompurno bhabe, mane tamo bono chwng bo, mane active ekhono touch kwrwi. Tabuk sana thangkhai gono kok phaio, jeta age ang nukha, akon kok bar ma sama. Sana thangkhai Christian missionaries rok. Tini Tripura rajyo education emon bhai parai. Oboni bagwi no tini Tripura rajyo Tiprasa rok English medium poriwi, missionary through chwng je kisa education ang khai nukha. Obo to bek kok. Tini ang ma sao, jara omtwi sanai rok. Je, tamo bono, oboni against development khaiya, Christian dhormo phai se, chwng o jaga development ya, chini Christian no, no, thangni salo. Joto thangni English medium pori. Tini busuk English medium pori, bwsa English medium pori, kaham education khaikha. Hingke, omo hai sompurno mane, bitihin, ata kaisa ma sao jara tini jodi, omo to kaisa political banner ni party ni omo chwng sani. Hingke o jaga o, tini sana thangkhai, chini Bikas Babu bo Christian, chini Artem Obiang Christian, nini Sukash Noatia Christian, hingke ang jisma mori to maximum Christian. Hingke det khali ang obostha boni. Hingke abo chwng sana yang asa kayo, borok bai borok nai mani thang sokne. Sana thangkhai bo chini Patal Kanya Jamatia, tini sini sini, ha? Emon Christian jeta sani ekta fasting tongnai, majri tongnai, chini bai Kobita, ha? Emon Christian bai Christian bai hasa kayo, Christian hamjak nai. Tini hai jago, nini mokol bwskango, phai omo sai tongo, omo sompurno mane sini mokol kok. But saimya ta bani kami kami nugo, tam khe emnite Diwali Kali Puja ro ang kami posa bang nugo, saimya ta bang bang saimya ta. To age khai, Tiprasa o Christian rok kaham khe bang, ang saimano, even, o to sana thangkhai kaisa, chini bisingo beta bunya hawa khe nama hai. Nungma hai beta Hindu, nini Christian no kaisa chokranto kaya, tam de bono, ang khani ekta chokranto kaya, tori tong ang. Ar, chwng nugo agi simi no, o koi jona leadership. Sob somoi Christian ni biru, sob somoi Christian ni biru. To Christian ni biru, obo to, mo agi simi chokranto choli biru. To tini hingke obo borok, kisu na kisu thai to, thai to chini, na to sa, thai to sa, montri. Tao khe, tei kono bono bo thumbi koi, tei so khano, sa ma, sa ma Buddhist. Ha? Buddhist minority ni sa, Christian minority thangkha. Ha? Borok thai thai sa. Abo khe tukti. Tei bini population minority, ST komai thang, komai thang no, nini ST reservation ko bai sa. Dunia khe wansuk, wansuk, ST reservation bahai bai nai, o komai se bahai. Montri jong jong ki, suroka montri kha. Ha, sa khai di. Montri non ko, ST khai no, ST khai di. Ang to khai di, boro, age TUJS ko, sora ko, TSF ang khai, bosto no, ST no, cancel khai di. It's a big achievement. Ha? Ini ni so ya, nini phan tong ni, tini sorkar tong ni, ekdom mane, tang no, kaisa songbidhan kaisa basic, bini odhikar tong de. Kintu omor, omor no change khai liya. To omor no bahai change khaina wansugwi, tini o jaga o, ekta borok no holen khai, ekta Good Friday dino, sorry, Christmas dino, jeta boro din thang sai no. Omor ni tang dino asoro de, gathering khainani, omor ni bising tang tong so. Ekta karon tong jeta, Tiprasa, Tiprasa no ekta, tang no chokranto khai, tang divide khainani bagwi, ekta chokranto. O chokranto ta khlai di, o ani koi. O jono Jisu somo jono. Sudu target tamo Christian no, ST certificate cancel khai, mane, rwna abo target. Kintu borok target to tong saimya je, tamo sodi backlog to tong. ST tong, ST tong, tong, tini prai abo 50,000 plus, mane 50,000 wngnani digi thango. 30,000 plus wngkha. Backlog to sakhe sakhe, abo satai sayang tini. Tini je protecta department sakhe thangjak. Protecta department sakhe thango. Kintu real fulfill wngya ST 31%. Wngjak. Tini abo tisa. Oro somo ang ko ni ko lo tong na. Ta omo ekle tang sana mo ekta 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 thung tong na. Ta bo educated borok tini tong na. Chini somo education somo tami no. Ang to wansuk bo, oro sudu boi education, education. But real ground o je education ba educated thani bo. Oro omo tong tini oro tong. Oro tong. Ang wansuk na mo samsi education no sunda. Ani fundamental bang kok saya. But bro fundamental right. It's a basic right. Okay, so change khai. Dai, baba ek thangan department wise. Baba department wise tei check khai. Kuno department fulfill khai sa, je ST ni, chini, ko, reservation fulfill khai. Bo to sompurno bhabe sunu tongo kaisa, just bo kaisa, tamni sanai bono, iko. election boycott khaina hai, kaisa election boycott khaina hai, politics khaina hai, srai srai nukjago. Bharat wngkha dhormo nirapekho rastro. Kwtal khe sanai moto ani muchungma muchungma kunu chance kwrwi. Aro bo Tripura rajyoni laibuma sara India ni je rights, mane je constitution, je constitution swijak kha. Aro framework o omo kunu space kwrwi. Omo kunu space kwrwi, aro kunu Tripura hai jaga, Nagaland hai jaga, nini Mizoram hai jaga thangwi, je Meghalaya hai jaga thangwi, o North East o kintu omo hai khainai kunu scope manglak. Ang jodi khai tong khe ang kok sao, chwng borok kaisa kok sakha, norok nai 6 mas abo borok thwinani thang tongkha. Ang kaisa YouTube no khabai naima mankha. Jotono sina, jotono sina. Bo kaisa moni bai kha, bai kha, bo thik ma bina bo. Are chwng ST ni sari twi tong kha, ST ni bo chwng zero, ST ni bo chwng zero, zero thang kha. Tini ST ni chwng tang, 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 tini ST ni khaijak ya. Tini chini ADC o jeta six schedule area o funding khaijak ya. Omo tang solution tong ni demand ni mai da khe. Nang ST president lo sini solution tong ni judi sina. ADC o funding khaijak ya, abo sana. Abo sadi tini bukhuk rok chini bo bini jona maso. Khana jaga chini bukhuk rok pay khaijak tong. Tini borok tong jati khaijak, tini khaijak. Mo to jona solution tong ni Ortho kok mangko. Sudu ekmatro chini borok no phaikhe, chini borok no ekta sudu tongmani. Oro chini se kita tong suwa, buini tei paiya. Christian ba tong mangno, ekta tong mangno, tong jehetu secular and democracy. Oro kuno political kok divide khaiya, religion divide khaiya. O ma jaga tongwi chwng kintu, mangso bai mangso thangna sa. Ar tei salai ma hai. Jodi India jodi Hindustan, mai sudu abo bono Hindu rastro borjin thangkhe, tini chwng kintu o jaga tini chwng secularism, democracy tongwi se chwng India onek kuchuk khai. Otherwise India bai emon bai sakamo, jeta India omo kaisa dhormo rastro, kaisa dhormo rastro. Kintu tini India onek, India ni je order, India ni je morjada onek kuchuk tongo. Tamni hai khe dhormo rastro. Borok se hai phunuk song. Tini kisu kisu neta rok power khaikha, kisu kisu MLA khanai, borok no o power no misuse khainai digi thangwi tongo. O sompurno mo khe kuno mo domani digi thangwi tongo. Mo khe to choli lamde na rastro. Desh o khe choli lamde. To desh jaga fundamental rights no, to desh aram choli nai. Ar asa khai kono central government haino kono bill pass khaimanda. O onek issue kotor, onek issue abo. O issue abo ba. Sai to tong hai Tamil Nadu tang khaina. Kerala tang khaina. O Tripura phai oro mai tang neta. O kaisa montri mano mano aja tongo. Mane Tiprasa no hamya khaile montri mano, o Christian no hamya khaile montri mano, mano, omo jaga tongba. National issue khaina. Ta asa khe oro mane bujok ekta tong neta, tamnai o tini sabo sama hai. Mo kisu neta rok, ta kisa hai no kase, bwskang ticket mano. Om ekta chinta dhara, om hai om tini kisu neta rok. Aram, ek sa tongma, BJP, BJP, Christian tongma, Muslim tongma. Hai ba, engkai aro lang sama bujana, nani side khe birati. Dei to hai ba, o tini montri kam je bai to, promotion je bai to, so ba montri to khai se tong hai. Bono hai. Dei om no, ang sama mo da, ruling party tongnai rok bo omni against o omni bo kok sana dorkar, sorkar dong, dong montri MLA dong sana. Kaje chwng chini, omni mas ke nai wi. Jeta fundamental right tongmani abo chwng wngnai, aro omo kunu no sakhe tongla, omo last ekta bono khoini, khaini digi thangna last. Sakhe tongmani bai chwng. Hoda somaj ni borok rok tabo sikhi tongwi. Ma agini, o Tiprasa siya ma jatwi. Tabo joto educated. Tabo hoda hwnkhe somaj hwnkhe tini sikha rok, joto tabo youth rok joto educated. Chwng o jaga tongwi chini education, educated chai rok, chwng o jaga o kuno mote support khaini moto ya. Ar mo hai ekta tamo unorganized organization no borok somorthon khaiya, jodi biswas no, biswas no, omo borok no chini borok support khaini khaiya. Ang se sana ya, Hindu no khaiya, Hindu no khaiya. Hindu, Hindu bagwi ang omoni kebo ekta komo khainai, kebo ekta komo khainai. Chwng Hindu, Hindu ya chwng. Ang ma so, ma so, minority Christian ni tong khe. Mane Christian ni minority tong khe. Ani Buddhist na yang ha? O santi bikas na, Buddhist, Buddhist na. Ha? Buddhist minority khainai, ko kun nasi ya sabe. Nasi ya, nung minority kha. Christian, Buddhist, Jain, Parsi, all minorities. Then kan do, kan do, Christian ni khainai. Boni, Christian ka to. Ha? Omo to, sompurno ekta khe sakam. Tini o, bo hai, ni khai nukya, bui nung ta. Omo se Khaibai ta Buddhist rok khaibai di. Tei tei khaisa. Bo ST ma to, mo nai, sa ba nai ta. Bo di jago, bo 16% khainai, ST division na jago. Ha? Bo nai sa. Omo ni, omo ni ta bo nai khai nai bo. Man sompurno ni, omo ni ta bo. Omo ni, omo ni, bo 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 thang ta, munda bo ta, omo munda bo thang ta, ST, ST. Chwng ST tin constitution sori mane, right chwng ST. Bangla bo nai ta. Chwng kha, chini sompurno ni ekta jat, omo jati, omo jati. Bijon, bijon jati. Ha, na, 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 na. Chwng Tiprasa ba chwng constitutional right chwng ST. ST ni identity ya ble. ST ni identity ya, chwng ST ni identity ya, ma, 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 Chwng ST ni identity ya. Scheduled tribe ni ST ni identity ba. Chini identity kaisa. Ba o bujiya, bono bujiya. Bono ni omo religion, it's not identity. Christian kaisa dhormo si. Omo chini identity ya. Chini identity Tiprasa. Ala tei sana tamo borok mastic. Hindu maya, Christian maya, Buddhist maya, borok maya. Abo bo kebo religion ta. Ha? Abo bo religion ta maya. Ang bo samsa ka ngati borok sa dhormo maya sa dhormo. Dhormo bo ni dhormo ni. Kun se maya se. Bo dhormo bai kuno India o, o Bharat borso ba Tripura dhormo bai kuno ni caste system no tumi. To bini original ni tongo je toni, joto chini manthai tongo, ST tongo, OBC tongo, general tongo. Bo to chini identity ya. Ang khobar ba, chwng omo khaina nango jaga, Tiprasa rok kumun jati bai ba kumun, no expect khaijak khe ethnic khaijak tang nangnai, policy tang nangnai. O jaga timo da, nija nija tang nangnai sabai. Ang nija nija Christian rok, Christian rok Christian khaijak, ST ST khaijak ma. Omo chwng policy nangnai. Ha? O bukhuk ni borok nang so, asini borok khaijak khaijak ma bini nang si. Ni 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 nang bo. India bo khaijak nai bo. O tin bai borok nang ko. Tin ma, tin bai kusi nang ko. Nang bo tang bo Tiprasa kaham nai ya. Tang bo kaham nai ya, sai sudi nugui tong sai. Abo samung bo samung bo media bising tino dami don, ong hai bo chwng, yak yak tong hai sao, borok no khoi khai tong hai sao, mo hai power politics, bosor bosor thango. Bangsa tang tang general tang, OBC tang, Christian tang. Bo ki minority tang. Ha? Ta general jodi general Christian tang ta. Ang asol kono general Christian tang, Manipur tang Christian tang. Bo ki minority tang. Ha? Bo minority Christian masa. Aro wangsa masa ta wangsa no, mane minority tang. Bo jodi minority Christian tang. Hingke bini bo toli sa, romnai ta. To bo ki minority Christian ma ba. Kintu ang sabai bo kono caste ma identity ya. Dormo, dormo kaisa ni. Christian dormo ba Muslim dormo, Hindu dormo, religion si. Ma identity ya, identity ba no. Te jaboni caste no bo identify khai. No to respect khai. Ino bini ya ang 14th century thangwi, ang khe thangwi, omo ni. Bo jodi somoto base base ekta point di point obo, tini bono khai ni, tini bono kaisa ekta, tang bono, niji niji no, dati mane bera bera ekta choli tong. Abo ang swngnai, tini a santi hano Chakma horo, agini hini sini ang sabo ang phoro khai. Kunu guarantee kwrwi, bo je India ni guarantee kwrwi si. Hata hano phaio, tongmano, ang tongmano, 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 obo jai ma khaina, meeting aro wisang, tongwi nang wisang, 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 bo habwi tongo, bo habwi tongo, Tipra bo Bangladesh habwi tongo. Taini aro khailiya. Ha? Obo kok simi, kok simi no. ST jaga o tini si, ADC o rang funding khaijakya, ha? Law funding khaijakya tongo, obo sana bukhuk no twi. Ha? Certificate cancel no, so khamsa. Hai khai, tong nagino. Ha? Babi bang tong hai zero, zero, hai zero, bang hai tang jang koi, 5 taka tang sai tongo, tang do khai. O dabi abo se utolai bai. Ha? Bo bo tai na, o dabi ma so bai bro. Aram tini tini saram bodo song, saram bodo, tei bukha lage, ta do mo saram kai. Ong hai mangsi bodo yun, agam dino bo song kai da ba kai. Tini first zero zero bo thang tong kai, si man bo thang. Tapi kali ang lak sing saya ya jawo, mo sama sa bai, chu ang, bo na bo thang jawo. Salsa salsa ang bo, o borokni Jonojati Surokkha Moncho hinwi kaisa borokni songkhe thangma nukha. Sa Tripura o tamo Christian tamo Hindu, jotono o issue no twi no kok salma nukha norokni channel ni wngwi nai. Aro no Jonojati Surokkha Moncho ST no Tripura o Tiprasa ni ST, jete Christian tongnai ST ni cancel ma khainai hinwi borok andolon ba tisao ba khainani bagwi bwskango thang tongo. Boni khaimani jagao jeta oro bukhukjwk Milan Rani Jamatia khoroksa sikwrwng rwngkwrwng belai no university ni khoroksa phwrwngnai je wngwi nai belai no ang bo sak sak proud feel khaio khoroksa omotwi bukhukjwk chini emon Jamatia ni bisingo chakri manwi tongmani bagwi. Phiya bini je education tongmani bai bo jeta aphuru o press meet khainani nai hwnkhe day and night pherem hai horbai sal pherem hai nukjakha. Bahai khe bo abo Tripura rajyo o Surokkha Moncho Jonojati ni phano wngthung, je phano wngthung somaj society, abo chini borok thinangni chini future ni sikla sikli rok drugs o effect manwi chawi, kwbangma HIV kwphawi, lama kwrwi, lama thwi lama thang tongmani. Bono bwtharnani hinwi borok twi o bukhukno khlainani sakhai kha khe, Milan Rani bukhuk bo o kok wngkha khe, bai borokni prosongsa, borokni lobmung bo mankha. Phiya tini o media tama MLA tei tama neta tama joto society joto jaga no tini nukha, bono feedback reaction rok nukha, belai no tamo hinwi lachima singcha hai, belai no kok bo tamo lachi lai, pore nukha, abo ang feel khai je ase ang kaisa Jamatia somaj o ang kaisa ani bo sinimung tongnai. Omo hai khe nukha ang bo kaisa kok no sana muchungo. Bo Christmas ni salo bo Christian rokno ST ni cancel khainani hinwi saphuru. Bo o Tripura o phainai borok berai phainai aswk no thao. Phiya Christian ni rok to ano borok sajai nani tongo phiya. Abo sajaya Hindu ni beta tini Tiprasa se tongnai. Borok no sajai nani reaction rwi kok sai tongo. Abo Christian rok no sinaya. Borok no chwng nukjakha Christian rok no twiwi jeta develop simi na Christian rok no twiwi kwbangma hukumu hukumu kwbangkha. Aboni bagwi borok ST tei dabi nakha Christian rok ST tongwi nai borok no abo cancel ma khainai. Ang tini chini Surokkha Moncho khainai, oro takhuk tei khoroksa Chakma tongo. Boni bagwi thani oro all Tripura o Tiprasa bisingo, not only Tiprasa, Bengali rok bo haino, Hindu rok bo Tripura o tongnai, all over the India, jeta lai ma sinai khe Chakma, jeta kok samani borok lai bo ma tongo. Ya abono logi chini bukhukjwk Milan Rani je sai tongkha, jeta Christian rok facility rok hwnwi. Nwng bonse DC o thang nai di, o jaga o minority ni alkani kuno facility SC ba tei thangya. So SC ba tei thang, a thangmani bisingo kuno kwrwi. SC ba kuno bego kuno sakri. Bono bego tu, te dabi dawa chwng ma khaimani ST, chwng kunu maya. Te bai bo mano tongkha, thung thung tongkha, abo ang swngna muchung. Jodi no, Milan Rani bukhuk abono sai sai sikha de, face to face mokobila khainai. Mokobila khainai khadi. Nono ang research khainai kha, bini bwsai, khoroksa Tripura hao bo, de business khainai ang nai bo, ta khe Guwahati Shillong o, tamo bo thangnai, truck painai, business khainai, business flop chainai, ta truck khoksa tongo. Boni sano ta belai belai tongo Milan Rani bwsai. O obostha tongo. A obostha tongo, tini mas ni tini omo hai andolon khainai hinwi samani, abo belai no khoroksa borok ni alochona khe media tei bai bai omni tamo kok kha je, omo hai khe samani abo tamo sai onek feeling mane naising sai jakha sawan bagwi, omo hai khe ani khe omo jaga Christian rokno, omo hai khe jata hai Christian rokno andolon khainai. Tamo khe kwbangma chini Tiprasa Hindu tongnai bisingo abo hai muchungya kwbangma tong borok no khorang tisana bagwi bwskango procedure ba tiyar manwi thang tongo. Omo nang kok sa. Borok nang khe samung di. Birsa Munda ni 48 achaima salo Jonojati Gorok Divos palmani salo aswk bo. Bo saka Birsa Munda bo Christian tongmani, kintu bo Christian jagani obo khe Hindu wngya. Tei saka bo, ex MLA, ex minister je, abo Jonojati sasa Christian tongmani, Christian tongmani, Christian bai Tiprasa ni hamkrai ya tei sidi kasa. Bo khe je sawi tongmani bo, amo ni bo khe wngya. Abo to laibuma no camera bahai no, neba tei live camera kaisa kuno din jibono tata saya. Laibuma bahai no, laibuma no tata saya. Phiya, ta oro MLA, ex minister, ang belai respect khaio. Ang belai no borom rwo. Ang ni khaito joto borok no 100% sai maya phano, bono kisa borok 50% sai mano sa tei borok, ang no kaisa ni borok. Ang kha no borok. Boni bagwi bo oro ang Christian bising mano Christian backslide wngwi thangkha, ang bo wngkha, bo wngkha hinwi saya. Wngnani bagwi bobo phuru kisa borok bai tongkha. Phiya ang siwi omo to chaglak, chini Bharat borso ni borok ang belai phaiya. O kokno bo sakha. Yang sanani muchungo, oro Christian rok phainai, chini hwnba mani ba chwng bikra, chini wngnani thang tongo, chini joto jaga o chwng tongmani thang tongo, chini samani. Ang tini boni thani sana muchungo. O twi tabuk sana swkang kila, especially kila, ya, bamnai yo. Joto ni sak kok sojak, yang khe Molsom. Molsom. Molsom, long life back, they belongs to Hindu, they are practicing Hindu religion. Borok, bangma bos bising borok, Christian accept khai borok Hindu no tongo. Phiya borok accept, joto Christian no borok convert wngwi thangkha. Thangni borok ang bai borok sanai Mathuk Sora, Gungrai Molsom, Rayo Molsom, even si, ya, Christian no. Even Lila short film khai, Rayo Molsom thangwi short film ma kise. Neat and clean village. Joto ni obostha kaham. Lama kina kina pla khai, phun kaijak. Hwnkhe bahai khe bo tini tato sakna, Christian thangkhe, kwmai bikha se sai phano hwnwi. Mizoram chwng ADC mankha, chwng ADC mankha 1984. Mizoram chwng 1984, borok khe alka rajyo mano Assam ni kagwi. Mizoram bo jaga thangkha, chwng tini bo jaga kwlai tongkha. Hwnkhe omo hai tatal kok asadi ba sanani kok asadi tang hwnkhe ang sai mano tang ang bini nokni borok. Ang borok ang omo sana muchung. Bo Christian rokno certificate cancel khainani issue tisana swkang. First, bini nukhung borok khoroksa Christian rok, abo se swkang. O twi bahai borok kisa sidi sana muchung madam. Norok chini bata tini clear sana muchung. Rampada ni family ni puila Christian nai ang to Jamatia. I am the one of Christian. Ang Bihar asoro Christian Baptist no. 200, 250 phaina, abo Tripura ni blank petition 2016. Ang to accept. Why? You can ask why. Nwng swngwi mano, tamoni bagwi? Tamoni bagwi? Ang Christian no. After that, ang 2012, 11 abo BTS, elo thangwi Tripura BTS complete khai, bachelor theology complete khai. After that, ang borok, bini nokni borok, bini bengchong sai Bina Jamatia, kini jesta khaini naikha, ang bangsa, bini bwta, bo Christian, bo bihik, Shillong ni mana, Shillong ni, happy day, bini nok, bini bihik bo Christian, then belongs to Christian, tamo bo ang present, bini buphayung, bo Ambassa o halam se bihik no, he also Christian, tei kaisa ma sensa kate, bini baham se okha, tamo MLA, ex minister, bo nang, ang nang bo, bo baham se okha khwlai bwi, khwlai bwi. Khwlai ni biya ni Tiprasa borok tongnai rok, cheri nai di, ang jodi ta sa sa. Borok Christian family ni borok. Borok jekon abo Birsa Munda ni jeta program o, Janajati Gaurav Divas o, bo three four time mention khaio Jamatia hoda hoda hinwi. No, nai di. Tei, nang nai di time. Abo siniya. Most of the time, bo kok sakha hoda hoda mention. Another, there is so many possibility. Why they don't want to, democracy, you can mention the always, minister also, you can always mention, you can mention Debbarma, but they don't mention any other community. Our MLA ex minister, Rampada Jamatia, je jaga thangwi bo kok sakha khe, tamo sanai, ang kok Jamatia, hoda Jamatia. Ang khe, I am also, I found Jamatia, ang khe, ang khe, bo tini, I mean, bo hoda okra bo saya. Ina neto nai bo neto bo, bo neto khai bo sana. Bo hoda ni general secretary sa, hoda okra bo saya. A hoda okra ni jora bo, bo tam khaika, bo mai khe bo leadership nai ni sa khai ni. Tei bo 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 ko. Kita tam khaika, tam ne, bo khakchang santi ma, bo la sulai ringo. Ya, je bo tam khainai, ko bo ne saksa hungka, ang leadership bo sana bo, bo santi ma. 2016 belai ko hungka. Ang jora ni bo khaika, tam khaika, jang ko khaika, ba ni khaika. Bikram Bahadur bo, ele bla. Yang bo ta ko khaika, kai ni to. Hingke women screen andolon no, wang bo women screen support khai, only bokhorok salo tini o, bo tini o women screen bo hai, bo strongly abo against khai basa. Nang tini no kaisa borok o alochona samlochona khainai muchungya. Phiya abo maya, tini ma sao, tini chwng ang khoroksa agio, ekjon Christian missionary lama khe tamo se khai tongya, ang tongwi tongya, hai no joto Christian, Muslim, jati, Hindu, joto borok song koloi Jamatia, Debbarma, Rangkhol, Ranglong, Darlong, Uchoi, Riyang, Tripura, joto, Kaiteng, Nuatia, Morasing, joto equal, tini mokol manna. Ani khe chini target khe Tripura o chini phan kwrwi ba chini khomta kwrwi chini Tripura o chini labo chini khomta labo chini chini borok buchugwi tamni adhunic chini jugo abo chini samthai babo chini borok khachik. Oni kunu neta borok jeta education twi nang bai khe. Phiya ang kha Christian rok haino. Christian ni hamya kok Hindu hamya kok joto no. Tumi kha tumi borok se ma khlai. Christian khe borok tumi sinai. Christian khe nang abo abo tok. Nai khe Christian nai khe abo. Abo BJP bai nai khe abo. Chini tamo Subhash Chandra Bose bo khosa de bo bo Baptist belongs to, he belongs to Baptist Church and because bo hai khe Bindu Debbarma now ADC, he belongs to Baptist Church. Then another Sadhu Sangh is Buddhism. Then Kumudi Jamatia, Papa Jamatia, they are all Christian BJP. Bo joto Christian tongo. Phiya ang kaisa chini Tiprasa tabuk andolon khai tongmani. Abo problem bagwi omni issue khai. Jodi bono ST certificate bill pass khai parliament bill pass nang. Abo andolon khai maya. Thik ase? Parliament bill pass nang. Parliament o so many MP Christian. Ha? Thik ase? Joto kwbang Christian tongo. MP o haino. South India o kwbang MP Christian tongo. Tongo tongo. Abo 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 kono sombhob ya. Haidi. Bo khe only Hindu best khai abo. 25 December o borok tini o khai tamo sinai borok Hindu. Phiya joto chwng khe Christian wngya Hindu wngya joto Tiprasa. Joto Tiprasa ni joto no abo abo hai abo hai ma kasui chwng khai joto phansa khe ai joto borok ni abo joto man bere kato di chwng tong respect ko secular country abo jang khe joto chamo abo hai khe kato di phiya oro jaga o Tripura o buini hani phainai kwbangma percentage bangwi tini o majority ni kotha tei abo no mentality o chwng nang le samung khai sanai chini borok abo ST cancel ni khe ST 31% no Christian rok ST cancel khe nini tabuk Hindu tongnai ST khe tongnai. Bo bai kong nai. Kok le cancel khai kha, joto. All including Christian, Hindu, all Tiprasa ni 31%. Thik ase? Lok Sabha o Christian rok bahai khe, nini ST 31% ni bahai khe tong nai. Chini Milon Jamatia, bo ST bo sinai, tam bo khe kong nai bahai si. Even ang bo MLA, bo ST bo waso bo bahai khe kong nai. Ti ang ya ka, kini ya yo bi program. Bini dalo asokjak, prai bo manu moncho asokjak. Bini yagra bebak joto Christian rok asokjak. Joto Christian. Joto Christian, Baradoi Molsom, he is a Christian, from Baptist Church, he is a Christian. Deep Kumar Molsom, he also Christian, from Presbyterian. Tamsi Kumar Molsom, he also Christian, from Baptist Church. Like minded, Rotindra Lal Jamatia, he also Christian, from Catholic Church. Bo sa, bo khosa no. Ang bagwi, jodi nwng, bo best khai rasi, khai khe, ang belai rajyo no komo sao, ang jephuru bai, ideology bo khai lai, ang komo, ang bai, ang sa, omo khai di, omo khai sa, nwng ta protista khai di, hisiban nai. Jemon riba ro, ta riba ro, tam khai ba, ta sangla riba ro, tam khai ba, kaham no sunai, hamya no sunai, hamya no kaham khai sunai, kaham no kaham khai sunai, chwng leader better no, chwng tamo no no ko kaisa ba, chwng better protista no, chwng tamo tamo sai best khai abo sa. Abo bai, a best khai hamya RSS. RSS bo RSS ni, RSS ni RSS ko tongnai, RSS bai tongnai, ya, bo RSS bai bo thwngjak tongo. Tamo bo tongnai. Jodi RSS no hamjak tongnai, tamo Bikas Chakma, Bikas Debbarma no sile khai. Christian no, Subhash Chandra no sile khai. Patal Kanya Chandra no, tamo jani no, bukti tamo channel sana, tamo sana. Ya, bo to salsa o Chief Minister ni abo sikam sini, abo dabi jasi bo, 2018. Abo betam khaikha, bo chairman jasi. Tamo hai MP ni jora MP maya, tamo hai bo, upomukhyamantri mana tamo tangkha, ST Corporation Chairman. Really, ani bang bang, bang phone khai. Today around 6 o'clock, misil starting khaimani. Nini bang bo, tamo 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 khai sir. Ei, tas sini pas ka. Ani bo media bo semua to pas ma. Ang bang sana musu. Ang ki clear ba ang bole, bole ya. Ang bole ya. Jadi bole bole khaikha, ang tini mai sana. Ang bang sana musu. Jodi aswk Tiprasa hamjak hinwi se hamjak ang tini sanai. Borok Christian adjust wngya. In our high commission, when he was a tribal minister, from Killa, Rampada Jamatia, our CM Purna Jamatia, he also from Killa. ADC Mukhyamantri we can say, Chief Minister, and our CK Jamatia, Hamkila, they are all Hindu. Kan tong ni kaya. Please, kan tong ni kaya, kan tong ni kaya. Omo ni sujuk ba, omo sao, omo sao. Photo kaisa, ni kaisa, abo omo khai ni, kaisa. Abo ni sujuk ba kaya. Yang CM pass khai doka, yang ada, yang ada minister, buka sujuk doka. Chini o tini chini yago, jora ni thangna, lai la khai, kwbangma jaga tangwi lama kwrwi, video footage o. Ang sai repeat khainai di. Ang sao, kila o tei sujuk phai kha, kila borok no media sao. Kila o hai tei sujuk, ang sao sujuk phai kha, kila borok no, kila MLA saka, kila borok ADC ni mukhyamantri saka, kila borok no ADC CM sai tongo. Omo hai tei repeat khainai kila borok no sanya, ya kila borok. Kila bakri anai, yang jora news, gong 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 saja. Tini san tini tongo. Abo no bokol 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 media. Khristan, 1,60,000 na wala Tripura. Abo tini khe hosal jani biswas kaya option nai. Roman script kha khe Khristan hona, am Khristan hobi, ai khosi. Direct. Ha? Ang bagwi ang sana muchungo. Omo hai tei kilo sobo robo grang san sujuk tei phela. Chini tabuk gram song ten atai iso iso 23. Tabuk mobile tei mobile phaisima. A jorok khaina kinalo. Chini sima hai next time sima next time sima next time chini sima jora pesa apa tila dei body tiang na retirement program tei family tei paisa kok khai kinalo. Tei khaina abo sima sana muchungo. Abo sana muchungo. Especially for kila ya. Last level tei mobile chuma khai tei tei abo tei. Abo sai mukha mukha tei. Ya abo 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 sai abo Khristan ko Khristan na abo abo ni sa abo sai. Ya reality Khristan abo sai abo Khristan. Ya, ang Khristan ang joto no, je Khristan ang Khristan ang kha society chini kha, abo Khristan ang abo Khristan, abo Khristan ang Jodi nang tini hukumu hukumu, video kale tini tini si, they are almost Christian. But boni culture hukumu hukumu ya ya. Abo nai kha, rango, rango so, 97% Christian. Kebon culture ya ya. Abo sa sa hukumu hukumu masih. Hukumu hukumu tini jora tini asal jora sa tini. Tini asal jora sa tini. Hukumu hukumu sa tini. Abo, bo sa tini Christian abo jeta, kami di sini, jora sa tini. Abo, nai, ADC ni bagwi ta andolon khailai kha. Aro ADC no andolon khaito. Aro kwbangma Christian Hindu hwnwi laio, ADC no andolon khaito. Ta Hindu Christian joto milai chalai tongkha. Bijoy Khoroksa ni leader sir, ta Tipra Motha ni president, bo kaitham seat paikha. Kaitham seat paikha bo, ta Hindu baso, Jisu ni kotha, Jisu Hindu, Jisu Hindu. Ha? Hindu ni baso, Hindu ni baso. Ta khe Bijoy Khoroksa, ang to Christian, ang Christian, Jisu baba, ang to nai kha. Ha? Tinta seat paikha. Aboni bagwi chini jono sabon abo jodi abo leader no mani khe bwskangni salo akhno khlai obo haino chwng puchuna nangnai chini dol chini divide khainani, divide khainani. Aboni bagwi a ideology bai ang tino abo jono no ani bwkha amo se amo ya tamo se chikon amo se khaya tamo khe tini abo jephru ang ani tani ani friend rok rok tei tei khaijak mane twi rwi nang yang develop tei khainai joto amo khaijak. Aboni bagwi no ang tini sana muchungo develop bai wngna nang phunga bai kilo kaisa develop khlai chilani kotor khainani. Oro bo je officer bus kotor kotor misa bo se address manya misa bising no ke bachi dadi no se Christian se bagwi se khlai sai tei ba khlai khlai ba mana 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 sa so mai na. Ang bagwi nang sana muchungo. Jodi Christian rok Hindu no, nini bo khabi tong Christian rok sok kaya nang. Ang Christian rok Hindu rok Hindu, nwng Hindu, ang nini Christian rok bai nang. Phiya ang nini sana muchungo. Nwng tini o chwng Christian Hindu hwnwi tongmani se kok bang ya. Bui ha, bui jaro, nai ya, bui bera chai tong se nai. Ta bo sana chini LAF ni sa. Sai no nai sini rok kisa sa all over the world no kayo. Sam bui ya no sini. South Korea Christian. Mizoram Christian. Bo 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 sa majority bo bo kaya sa ai. Chwng se sasa Tripura majority tongnai. Before independent India. Chwng independent majority tongnai. Independent chwng tongma thupai karone ini Tripura ya apa ini apa ini mukhyamantri sai. Jebo Biplab Deb mukhyamantri sao, ini rato joto se sangwi nai ko sai Bangladesh mukhyamantri sai sana, rato tong ko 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 ko. Bo si pila Bangladesh no mukhyamantri sai ko sai. Mukhyamantri sai ko dia rato ni ko, tamo ke je majority ko ko sai ko. Abo ni bagwi omo hai agam tugam kwrwi, omo hai leader no ekmatro no khe public ni thago, public ni yak sio. Abo se walai abo salai salai. Abo ni bagwi ST certificate cancel, 1,60,000 Christian tongmani bisingo puila se ST certificate Rampada ni nukhung government khlaiwi abo certificate. Abo se abo tongo. Political, political. Montri Christian, Bikash Debbarma Christian, MLA montri ang Christian. Tabuk montri tongo, sitai kani bakai thang. Aro bisingo jodi no community wise rwnani thangkha, kai, ah jagao tabuk Christian, Christian. Okay. Politically, jar jarni akankha, jar jar personally profit bai akankha tongo. Ang yaphano abono ang kok mankha. Milon Jamatia bo, bo RSS bo ADP khaio Milon Jamatia, BJP ni. Ya bo bwskango kaisa, abo okhorni sajak abo okhorni tongnai. Ya bini interview bisingo sumani bwskango ticket manang sujak. Self profit, self benefit bai. Da a jaga thang thangwi, mungsa mungsa khaima khna. Dagi mokol beda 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 khaino. Tamo chini, ta ang bono, bo haino. Bono luksa bai bisa rok khna. Bisa main khukha dukho. Teta bo kaphuru ma khna. Ya khna ni khna da, yang Tipra Motha, one side demand bilai, Delhi to mung khlai to. Ya tamo oro Lok Sabha jikang demand kok bai to demand chini sa kok khna. Tamo chini mo bai to. Ya mo hai khna khna ke Lok Sabha bo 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 sai bo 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 parliament. Kaisa sa ko. Ya Tipra ho omo to asosonni nobai sonni Tipra ni bai tabuk je adhunik tabuk khe bo tabuk jugo ta. Gam bai omo bo ongko political sakla. Chwng khe Christian bai Hindu bai Hindu bai Hindu simi abo Christian certificate cancel hinwi sajak sini. Chwng khe o certificate no ma khaiya Christian bai Hindu bai Hindu bai sanai. Bo dile khe chini mokol ko chini kok bai ba, nwng Hindu kan Hindu mano, nwng English kan English mano, nwng sui kan sui mano, ha? Tamo obo tonga. Bo Hindu bai Hindu simi khamna. Chwng Hindu bai Christian bai o abo kai ba, sabo pass khaina. Mane sema jati dhormo bai kok bai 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 bai. Abo bai bo samung ta khaidi, amo sa GRBT thangya chakri ba sumani ya, obo ben. Ebo ang sabisi bo kwbangma rok support khai tongo. Support khai bai bo support khai bai GRBT simi support khai bai. SBO, SBO, SBO bo neta support khai ya. Thani piyasa tamo piyasa jeta nini tamo training join ko. Bang CPM ni bwsa piyasa maka. Age CPM amalo nung susi kongsa mala kuno bai khok tamo kongsa mala. Ya tamo BJP amalo. Bang ko BJP ada tapi borok sama karon oni jeta dono sai kene tamo jeta company rule and regulation sala mane kaponi sa ya. Abo bagwi tamo jesa khai ko jesa kundi. Abo no bai sino mai nai abo sasok lasung mana kun bisa itu kun Hindu Christian soto thasai nai bo so bo na ai dire asam bo nung sai kene. Bo mission compound bo mai bo bo tini bo bo tini bo jabra bo to asal ko. Degri ya mudi joto ko ne ko. Oke, bo sa ai ba ko ba ko chini ex minister kok khaio. 1997. Abo kisa ko. Puila rajani kok sai khna rwi, o Khumulwngo 97, 96, o Khumulwngo tongnai, Rampada Jamatia. Rajbhakto. Rajbhakto. Oi, bai Khumulwngo, jodi bo ma ka, o Khumulwngo repeat khai. Rajbhakto. Bini bwsa khoroktham, joto mission compound, ini mo na, joto English medium porija. Saint Paul. Saint Paul joto, Saint Paul ni thok, ha thamang, bo Saint Paul ha thamang, Bai no ta sakna. Abo khe bwsa poriya, alai khamya, tabuk bal bang khe sudu tisa da, stop khai. Abo stop khai. Abo ai, abo ai, nai khe, ai, khe, lai chida, ai, khe chida khe nai. Abo bagai ang bini, amale, ani bang bro, ani buphang bo, no kaisa, lai kaisa khai, lai no khai. Ya, ina bo kaisa, samung khai, no kaisa khai, ina bo samung churu, churu ai wala, ai, samai sila, sila, mai khe, mai khe, bang. Abo sing bro, joto video lai khe, joto hamla lai jora, joto joto lai jora, joto masa ino thang jora jora, tei borok no sumani jora, omo hai jora lo, tabuk nwng omo hai khe, borok no hoirani hoi khai, uno khainani, abo akhai jani. Please, bo khainani thang tongmano, ang tini Tripura hani, chini lukurok no ang kokno kang bai jadi. Omo ani humble request, ani humble koimung, ang koimung kok koimung chini Tripura hani. Bini, bini bwsa rok kosong kosong kosong. Tabuk, abo man borok, chini bo kok si bo ya academy bo, bo English, bo ya academy bo English medium school. Bo, Roman script ni bagwi, tabuk, Devanagari nangjago. Hingke, bo ya academy bo English medium khlaiwi, bini school, no bo, Tabuk Devanagari hai kosong script hai amo bai khaimaya, amo hai khungka swkang. Hingke chwng bo hasteni lukurok Devanagari no nana naya uansuknai. Nije amo hingke sawi nai, amo bai borok khe kebo nai. Boto o kaisa tak sini boto Christian ni Devanagari no kaisa khaio, omo to ugo ko kiti ang tong khaikani tong ko kiti mano. Boni bagwi ang sana muchungo. Boni chini ta achomsa chini hoda mission no. Belai no boto chini kaisa mission belai kaham choli tongo. Borok kaham ko kaham wngkha. Kaham wngkha thima ko. Phiya a jaga je criticize khaio je borok no bachai khe sao. NLFT, NLFT babu ko tinsa. Thik ase, sama khaina abo ang saya, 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 thima ko. Phiya a NLFT thangma jagwi borok kosto khainai, jeta thangwi sinai, police station police masa thwinai. Masa yamani khe duna abo ang khainai. Central government bai chukti khaiye, ND Jamatia, Noy Masi Jamatia. Borok bai chukti khaiye phaimani, a rang 20 lakh taka office ta. 20 lakh taka mankha. Sini, Bijay Debbarma sini, 20 lakh taka mankha. Ananta Debbarma sini, 20 lakh taka mankha. Boya ya, ya, haino, abo phone tongo, yang khe hamya sai. Omo haino, Data Roman sini, joto jaga choli sini, Jamatia, hoda ni, joto mission. Oro hai hai, oro joto jaga choli. Ya, hai hai, joto jaga choli. Ini abo hai jeta, ini sa, sa, joto kichu la, ya, komani. Joto no, kisa mission pori, pori, sudah kok. Joto Christian mission pori tongo. Abo tong sana ba yang ma sai Christian mission issue of khaide yang tong kusi joto. Bini borok sa joto. Bong kusu thangdi ang ta saya. Ang sini. Phiya yang ke sai kota. Abo bini asu bana joto kota ko. Bini sa bini bana joto bini borok sa bini borok sa. Central ko tongo. Ang ta. Borok sa ya sai kota. Please kama kan. Ang education jari khapra. Nijike khaidi khaidi. Ha? Bini nijike khaidi bini abo abo kosong sanai. Abo ta bini ta education. Aglai khapra abo la jabai. Bwsa bwsa. Ang nijike khaidi abo sa. Bwsa bwsa. Don't be like it, I don't like it. Your activities. Ang direct sao. Abo bai ang sao, ila sao, abo bai ang. Bini ideology, bini policy ang policy kaya, ang bini lama bai sao, bini. Abo bai bwsang salo, jodi Christian yang kaya bwsang salo, ba thani bisi yang jekto bosor bosor lai kaya, rang abo dalong huni, jotoni, sibito, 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 tapi kan. Nah, untuk sok sok bikas, bikas lagi sibito, development saya. Lagi kan sa, yang bagi ono, ono ya, ben kaya, cuma bikas kaya, cuma phano, ono phano, dulu kaya, RSS ono kaisa promosi. Buat ano, kaya, bilis kaya, kaya, Tripura sama kaya, jangan kaya, ono kisu, ono akam tokan tokan itu, ono kaya polisi, suruh, polisi lagi, itu, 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 ono sokom lagi, tapi ono. Christian, ono topic thang himo, Christian, ono saya, Christian, masuk, dan kok nih. Oh, hamjak ya, Christian, biasa nih, kan bisa mengenai, biasa nih, kan kemarin bisa mengenai, Raja Ram Mohan Rai, ha? William Carey, sebai kwcham Bible no, jeta Bangla bai jeta sebai Bible no, translate khainai. William Carey bo kok khainai, sebai khainai. Bo bai Raja Ram Mohan Rai khainai, ekdom close edition no Raja Ram Mohan Rai sampai. Abo wansa bai somaj o sotidar kotha tongna. Ha? Bini khati basai Raja Ram Mohan Rai, bini khati hamjak basai, close basai. Bo khati khainai, boni basai no, sima no kwlangwi kwthang sokha. Abo Raja Ram Mohan Rai, o video asa nang, sekamai. Bo sima no ha bo samai khainai Raja Ram Mohan Rai. Sung, sung, sekamai. Ya, tong phano aswk help khai tong, bichung le, tini abo khani soito tong, tini somaj tini tini sai tong. Hai tong tong tong, kono tini phano wansa saya, kono kok Christian tong, kono jaga jaga tong, bidan kono kono Christian, wansa Christian tong, tini saya tong, Bangali ke, je Christian se, Bangali mani saya tong. Saya le, kono kok tini Christian tong, kono kok tong. Kolkata British amolni simi missionary rok tongya. Tongya, British amolni simi tongya, British amolni tongya. Hingke tamo aswk bisa yang ba. Je kono mobile screen dage, odong dong bajna. Wa hadi ari je kono controversy ko positive ko ita, minus e bichu ko, yang ko sona tin ko pisaya. Yang ko kila yang ko ben rasna kami yang yang ni, bini ko sabi ko ko saka, ko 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 abo thangwi khlamani, local borok saro, pakno sonai, mo ta sari ni sai ko. Tamo pakni, tamo pakni sari ko, tamo sari ko, pakni dhormo abo sakani ko. Kila chini ko hano, like other state, chwng oro no rokha ma khainai thani Hindu, Christian no rokha khainai. Chwng abo no ma khinai, o bwkhak chwng ma khinai. Abo no samung. Jotono khulumkha, hambai kubena. Tini chwng aklaini karon wngkha, chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilainai, rally karilaimani karon wngkha chwng hao to kwbangma dhormono twiwi hingnai borok tongo. O dhormono twiwi hingnai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha, chini bukung bara borok rokno nugwi target khaiwi, chini dhormono nugwi nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nago, hwnkhe bukung bara wngwi ST quota no borok use khai tongkha, utilize khai tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok no kwbangma nalaiwi tongkha. Chini manthai no borok se nalaiwi tongkha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khainani chini uddesho wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa. Jehetu nwng chini dhormo no hamjakliya, chini sanskriti no hamjakliya, chini parampora no hamjakliya hino tei alada no nawi thangna hwnkhe o alada dhormo no namani jeta subida tongo bono nwng twiwi tongwi jasidi. Nini asol dhormo no nwng hamjakliya hwnkhe chini asol dhormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi se chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no mano jehetu nirok swlaijagwi thangna, hwnkhe swlaijakmani dhormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai sidi. Chwng kuno dhormo ni birudhi o samung khaiya, just kaisa omo se, kainwi subida nadi, kaisa nwng subida nadi. Jodi se nwng ST quota nanai hwnkhe jani ja kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongnai. Omo kaisa chwng obo khainani naiwi tongo, hwnkhe kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo, Assam soro khaiwi paikha, Maharashtra soro khaiwi paikha, Rajasthan soro khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Uranji, aidi no parliament o o kokno tisakha, president no bo joma khai rwkha, o kokno twiwi memorandum rwkha, aboni kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no chwng haino tei waisa tisaklai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelan bo khainai, rally bo khainai, kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng rwnai, chini governor no bo rwnai. Hwnkhe joto buphuru khe thangwi chwng Bharat hakotor ni naikolnai rokno bo chwng rwinai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni manthai no narwknani bagwi, chini jonojati ni somaj ni moral values, kristi sanskriti no narwknani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswk no sakhlaiyani musugo tini, hwnkhe chwng joto samung khai tongo, omo chwng kotorma khe chwng 25 December o karilaini samung khaiwi, rally kariwi, samalochona khailai tei boni bai Delhi o bo thanglainani chwng jotono kha baksa khe yapri senani chwng tonglaijak. Hambai jotono. Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Je kukulo ni bo abo, tuku aku tuna kaisa kiu. Amtwi kok rokni reaction rwna nangthai. Tobe Bharatborsho kaisa secular state, secular state kok no thangkha dhormo niropekho. Je janani muchungmani dhormo khlaimani, nwng muchungya khe kuno dhormo ta khlaidi, abo oro allowed thai. Dhormo niropekho desho kebo Christian wngkha ST theke ST certificate batil ma khlainai. Jonojati Surokkha kok no to tamo? Chwngni jonojati, Tiprasa rok jonojati hwnna rw. First of all, I don't understand the meaning of jonojati. Saboni jati, saboni jonojati. Mokol kolni gwnang, bukung phuang phuang, bukung wang kaini borok joto jati, joto borok hai. Bukung thar jaga jonojati. Chwngno surokkha rwnai, chwngno surokkha rwnai Bangladesh ni lokho lokho borok phaiwi ST songkha tongwi thangnai, Ramda twi thang kasui din border hai. BSF rok gana achugwi jonojati surokkha borok rok puila thang aro Ramda bai kasui gani jani. ST Christian no bai se jonojati surokkha dika. Tripura o jara kok sai tongnai rok, Christian jodi Tiprasa rok kisi chapa tongya hwnkhe, tini ni sai tamo? Tini TCS, TPS officer nani a khomota tongkhamu Tiprasa ni? Tini jodi Don Bosco hai, Holy Cross hai, Montfort hai school phaiya khai, Tiprasa rok boro tongkhamu tini? Jonojati surokkha, sikha kwrwi, English swrwngya, bidesh bai desh bidesh bai jukto wngya, jonojati surokkha wngnai? Longbai bar bising thangwi gundu bising habwi jonojati surokkha wngnai? Jema jara ang siniya sabo, jonojati surokkha wngwi sabo ang kok sakha, I don't know. First of all, I have not seen YouTube no samani ang nukya hai sabo sa. Jodi kebo sai tongkhai, Tiprasa rok teibo se Christian wngna. Ang nije Christian hapnani plan o tong tamo khe. Karon Hindu dhormo khlaiwi, Hindu bono daya man thwi thangma pore bang se daya man se nukya. Hindu bai Hindu bai. Saraswati, Lokhi, Kali, duniyani sima ang thwi thangmani pore, ani pholano sabo mwthangnai abo ang siya bai. Kintu Bible o kok thaisa sijak tongmani thwima pore, Jisu no nasingnai. Living God no kaisa shelter rwnai nini pholano a kok sijak tongmani. So, ang hai borok ang chongwi tong hai se. It is a matter of time. I myself will get converted to Christianity. No problem tong hai. Tena Narendra Modi desh ni Pradhan Mantri, kap kabi Christian wngkha, tamo khe tong. Mahatma Gandhi Bharat swadhinota khlaiya ba Bible jar pornai rok. Bini andolon sompurno Bible ni bisingo Jisu Khristo bahai khlai borokno hamjakna phwrwngkha. Osohojog andolon. Thapra yang kaisa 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 din sanai. Abo ekmatro kintu Jisu Khristo ni bisingtwi abo nukjago. So, oro obotar nukha prithibi bai. Obotar ni bisingtwi lokho lokho judo nukha, judo khai borok twi. Ekmatro Jisu Khristo borokno hamjakna bagwi nije crucified wngwi thwi tongkha. So, I'm not going to debate on religion. Hindu dhormo khainai bo great, Christian dhormo khainai bo great, Buddho dhormo khainai bo great. Kintu Buddho dhormo khaiwi Hindu no banchi din sakai, abo to bhul. আপনি কি বুদ্ধ ধর্ম করেন না হিন্দু ধর্ম করেন? Khoroksa borok Christian dhormo khaiwi, tari Christian bad den Hindu dhormo batai twibo. Abo khe abo Christian. Ang bongni je keu abo sai tongkhe bongni uddesho tamo? I want to know. Sara dino nukjaknai, keno kami ST ni simi? Why this only ST? যারা এই সমস্ত কাজ করছেন তাদের বোঝা উচিত, মিজোরাম যত tribal, 100% tribal, এখন 99.9% borok tribal Mizoram. And 99.9% bisingo 99.9% Christian. Mizoram lainai, Meghalaya lainai, Nagaland lainai. তার মানে ভারতবর্ষ সমগ্র north eastern state এবং ভারতবর্ষ north eastern state Christian, Kerala tongo, Andhra Pradesh tongo, Uttar Pradesh tongo, sara biswa bai Bharatborsho no swkaknani chokran bai jingbe. India is a great country for its democracy. Bharatborsho borok no prithibi borok hamjago, karon secular state. Nepal tini Hindu rashtra ghoshona khaiwi, thani kusung kaimani, it is my question. Even Nepali rok tini regret khai, chwng jodi omono Hindu rashtra khlaiwi, chwng dhormo nirapekho rashtra khlaiwi, tini America, Britain, somogro Europe bai chwng accept khlaijak wngnai. They should know, Pakistan, Bangladesh ni borok porjonto America, London o thangwi ma sao, we are Indian. Tangwi India is a great country for its secularism. Ar jodi jedino India no Hindu rashtra hinwi ghoshona khainai, a dino India tinta saka ekdom thik tola hai nahornai. So I respect the constitution, I respect all the religious group. Hindu no bo hamjago, Christian no bo hamjago, Buddha no bo hamjago. And we are truly secular state, dhormo nirapekho desh. Omono tongthung, Bharat hakotor teibo kuchugo dani. Jara jonojati surokkha ni jodi kebo kok sai nukhe, I think it is a wrong step. Jonojati surokkha tong phaini ADC o swayatto shason rak khaijak, direct funding phaikhe, montri porishod chini teibo montri kwbang phaikhe, Bidhan Sabha ason teibo phaikhe, Greater Tipraland phaikhe, Swarashtra montri theke mukhyamantri porjonto somosto montri porishod ni borok chini khai, a dino jotoni jonojati ba Tiprasa surokkha nung. Ani ana bo khobor nai. Ar jodi man tono Tiprasa mani tong, khatam nai. Jodi kuno Tiprasa pasta facilities ma kan khalap tebo nai. Duita nai tong ba ham kok selai. Jodi teibo facilities ama kan teibo hamjak, tamo tong sak mokol jakha ba nai. Are bo jodi Christian ni facilities mani tong, bo jodi ST ni mani tong, what is the problem? Kintu jodi ST certificate batil khai khai, Tiprasa ST 31% tongmani, 20%, 15% to jokhon borok khainai, nini ST seat reservation rok tongmani khanai, bini bagwi puila nang sare je pukuro nwng tuku buwa mwkhang su buku chakri, a pukuro ta khidi, thik ase. Khitai no, pukurni phataro tangwi twi bai twi ta twi. You must think. Tiprasa rok, ang ja sino je ang dhormo no twi aswk chorcha. Kintu Tiprasa rok Hindu ya. Chwng bathor ri puja khainai, borok bathor rinai, boria rinai, para rokno chwng lama bu rok twi sao. Saraswati Kali omor ba bwswk khaima sanai. Chini sri theke oro kuno Durga Puja omor chwng khlaiya. Wansa rok no bwkha tongthokna bagwi, তা আমরাও আছি আপনাদের সাথে। তা আপনারা ডাল খান, আমরাও খাবো। আপনারা যেহেতু শুয়োরের মাংস খাচ্ছেন, চাকরি খাচ্ছেন, গলদ খাচ্ছেন, আমরাও খাবো। আর যেহেতু norok chini dhormo no respect, no respect, omo ekta exchange, cultural exchange khai. Ei nadi, oro ase, osam dai, oro Christian khe Tiprasa rok phaiya da, oro phaile jara rok phaiya. So, this is utsav. Abo twi dhormo ni bela khe kuno pokke, aro kuno din success ni. E Amitabh Bachchan sala parliament o prarthi wng sung, kebo MLA montri wng sung, vested interest. Tini dopha, chwng jara oro Tiprasa tongwi, ekta manwi kaham khe chwng dopha no bai khe hamjak. Kintu loop ta kaisa chini tongnai, nok khungsa bagwi dol pal tongnai, tarpore, contractor kaisa manwi bagwi dol pal tongnai. Abo je dino Tiprasa teibo swngnai, jang chai kaisa ai tongnai, tobo logai khainai, Tiprasa tei thansa wngnai. Dopha no hamjaknai borok rok kuno dino amtwi rally o thangla. Ani poriskar wngnai sabo dopha no torjak, sabo bini thwngjak. Bini thwngjaknai rokni rally o thangwi dopha je kwmanai, amtwi lokrok borok sini machai. So ang borokno ang siya, ang frankly speaking, sabo amtwi case ni khiri kisu khaikha. Ang siya link rwdi ang nai. Tobe jeba jara khai tongo, please, borokno ang sabo dopha no amtwi khe oi tonwi ta. Ram Ratlan, borok thani borok guard dibi, Bangladeshi hapnai koyekjon tangwi phuru tangwi. See, maybe someone will challenge, আমি কিন্তু বলছি না, আমি উস্কানি দিচ্ছি। BSF যখন পাচ্ছে না, এত জাতের প্রতি প্রেম, ST দের প্রতি প্রেম, তো এটা করে দেখাক না, আমি এই কথা বলছি। Ang khai tongo. Ang aphuru singna, yes, o borok kubui no, hano hamjago, ST rok, Tipra rok, khomota borok kha dukho nangjago. অতি সাধারণ rally ধর্ম মতো, হিন্দু ধর্ম করাকে আমাদের শেখাতে হবে? কিভাবে ভগবানকে প্রার্থনা করতে হবে, এটা আমাকে শেখাতে হবে? হ্যাঁ? আমরাও প্রার্থনা করি। কেউ আমাকে টাকা দিয়ে শেখাতে হবে, কিভাবে প্রার্থনা করতে হবে, শেখাতে হবে? প্রশ্ন করলে নাংলা, এবং আমার প্রতি আমি কোনো কখনোই না, যদি Tiprasa rok rally o thangkha, ST seat komne, ADC swbai jani, Greater Tipraland o tei maliya, raja wngsa khaima lak jodi Tiprasa rok dol dol thangwi. Tiprasa ba jenang khai, rally theke biroto ma. Ebong Maharaj tam kok sa ma. To Maharaj ni ekta point nana bai. Tale aji point nana, tale MLA moksong ni nani, please Maharaj also. Bote effective point nai. Karon je borok tini stand rwi andolon khlai tong Tiprasa thansa platform o duka. Bo ki omor bahai jabo, sing nai nai. I'm sure Maharaj abong tei no, sada tei bo ang kok sama bwrwi. I have not spoken on this issue, but I'm sure mo thansa no swbai mano tei, political ba NGO ba motha rok bising tei, juda juda motha rok bising tei je kok sarina nai tong, cabinet. O Maharaj ni andolon ni kintu disturb khlai mano. Jotono khulumkha, habai kubaina. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilaimani, rally karilaimani karon wngkha chwng hano kwbangma dhormo no twiwi hinai borok tongo. O dhormo no twiwi hinai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukhuk bara borok rokno nugwi target khaiwi chini dhormo no nugwi nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe bo khe chwng teisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Wngkha minority ni facilities rwna hwnkhe phungba wngwi ST quota no borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. Tiprasa o Christian minority ni kuno, o Bharat o Tripura ni kuno manwi statement ni borok pass khe kwrwi. Omo je borok khlai nangya, hachung mokha mokha, mokha mokha, tali khe rasa chimali abono. Amo mantri moto sabai jeba inspector chimali. Tripura o Christian minority ni kuno seat bilang, o rakhe kwrwi. Kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok nalaiwi tongma. Chini manthai no borok nalaiwi tongma. Hwnkhe chini o rally no khaimani, program no khaimani chini uddesho wngkha, borokno chwng kaisa message rwani ki kaisa. Chini kuno chini dhormo no hamjagwi ya, chini sanskriti no hamjagwi ya, chini porompora no hamjagwi ya, hino tei alada no nang thangna hwnkhe, o alada dhormo no namani jeta subida tongo, bono no nwng twiwi tongwi ta sidi. Norok tongmani khapalo, aswk sai tamo bo, bo, tini suja borok, digla borok, Christian minority rok, musuk wan program no, kebo ST no, mane musuk ya. Chini asol dhormo no hamjagwi ya, hwnkhe chini asol dhormo no, chini asol tongmung tamo Christian sanskriti no twiwi tongmani bagwi chwng bo Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omo no je chwng Christian sanskriti no twi tongnai borok. Borok mano je slai tongma, hwnkhe slai tongmani borok ni jeta facilities tongo, bono nirok nalai se. Chwng kuno dhormo ni birodhi o samung khaiya. Just kaisa omo se, kainwi subida tana, kaisa subida nadi. Policy no ST quota nanai hwnkhe jani Christian sanskriti ni niyom riti no twi tongnai. Tripura haste o ya, Bharat haste ni, Bharat haste ni joto haste o ni chwng khlaiwi tongo, Assam sorkar khlaiwi phaikha, Maharashtra sorkar khlaiwi phaikha, Rajasthan sorkar khlaiwi phaikha, chini haste no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi, omono Doctor Kartik Aranji, aigi no parliament o kokno tisakha, president no joma khai rwkha, kokno twiwi memorandum rwkha, abono kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no chwng khainai tei waisa tei supply khlainai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelon bo khainai, rally bo khainai. Kwbangma haste o wngwi thangkha, tei baki tongnai o chwng khainai. Bono khaibai pore chini oro ni state government no bo chwng rwnai, chini governor no bo rwnai. Hwnkhe joto kuchuk khe thangwi chwng Bharat hakotorni naikolnai rokno bo chwng rwui nai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni manthaino narwknani bagwi, chini jonojatini somajni moral values tei kristi sanskriti no narwknani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswkno sakhlaiyani muchungo tini, hwnkhe chwng joto samung khai tongo, omono chwng kotor wngkha khe chwng 25 December o tanglani samung khai rally kari somalochona khai tei bani bani Delhi o thanglainani chwng joto kha baksa khe yapri senani chwng chonglai laha. Hambai jotono. Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Kaisa belai hambai. Tamni hwnkhe omo to asol khe onek district kolok thangma. Bharat wngkha democracy country number one. Ang hambai rwo puila kok chengni swkang. Tini o Kokpin tai Jorang News. O je 25 tarik December oro bo je Christian rokni biruddhe borok je obono twi borok je arrange khlai tongmani, procession khlai tongmani. Bono ang kunu dino rights borokno movement khaina bagwi adhikar tongo. Democracy country o sajak tongo. Joto borok peacefully without arms silai patham kwrwi joto borok borok association khai mano. Borok jekono freedom of speech 19 article o sajak tongma ba sai mano borok mungsa kukya. Kintu borok tini je sanai rok aro nukha, borok je sanai rok swkang sanai je ex MLA bo tabuk MLA ex prime minister. Borok mung se Rampada Jamatia ji. Borok wngkha kaisa dhormo hwnwi bo dhormo no borok kwthangya Jamatia hodani Goria bojak palaio. Abo teisa borok Biswa Hindu Parishad ni ba Hindu dhormo ni borok no twibo borok sanghatik mane serious borok dhormo khlai tongmani. Abo jekono dhormo Bharat borso jehetu majority Hindu dhormo. Haiphano Songbidan khe Bharat wngkha secular country. Chwng bini oro puila swkang preamble pori khe pori kha, tini kha oro preamble ni je tamo. The people of India have been solemnly received to resolve to constitute in India into a sovereign democratic republic to secure to all its citizenship, justice, social, economic and political liberty, thoughts, expression, belief, faith and worship, equality of status and opportunity and to promote among them all fraternity, esteem, dignity of the individual and the unity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. Omo khai preamble kok bai chwng abo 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 kokno ba kokma. Kok bai kokma kok kotham. Oro chwng kaisa mano India kaisa oro secular country, secular republic, secular, secular mane chwng hingkai secular country bo. Aro chwng nakai tabuk je jabardast tongmani Assam rok ba tongmani state rok ba hinya. Tripura o chini kaisa Delhi o omo omo kaisa tongmani khai khoroksa ex minister bo de Bikash Debbarma bo Christian. Hingke bono actually support khlaina bagwi bono tribal affairs minister bo minister khe sabo abo kaisa minister bono muchungjak abang kaham khe no bini film bini kothor bato samila sabo basing nugwi tongo. Hingke borok obo kaisa awareness manya. Boni thani tabuk phano je actor jagri tongkha amai kwrwi borokni kisa sakri khai accident kha tei dhormo ni khaikha. Dhormo to bo bujiya. Hindu dhormo sanatoni ang bono class khaimano. Ang tini no class khaikha bono bosor ang Hindu dhormo twi class khaimano. Ang tani tang Mahabharata porijak, ang Veda porijak, Purana Sanatana porijak, Krishna Sutra porijak, nini Krishna Bhagwan joto Hindu porijak. Ang kha, ang babu chaya phaisino achaiya simi no Mahadev twi mondir khaijak. Ramayana Mahabharata joto ang porijak. Hingke ang twi saima khe dhormo tamni hin, religious tamni English bai. Tamo dhormo. Hingke dharmik tamni dhormo khe dharmik kotha, dhormo khe dharmik kotha tamo. Dharmik kotha asol dhormo. Dharmik kotha asol hingke bo kaisa borok hambo. Bo sakno hwnkhe bini hamjaknai nangnai. Tei buini manna khoti khaina nangnai. Onek kisu tongo. Hingke tamo asole Bharat ni Songbidan o ST ni, HC rokni, OBC rok bo tamni phaiya. Ang abono simi ma sanai. Chini borok siya, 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 tei kwbangma siya. Dhormo to abo sekta phaikha, walo dhormo kwbangma tongo. Abo bwrwi sana khe ano sabai dhormo ni bumung paikha. Hingkai bo dhormo obosi tong motamuti 7-8 group oro sima percentage sakha mano o tini. Dang ta sanai ma khe Bharat Songbidan swijak masa 1931, a somoi British India ni jora o swijak tongo. Aphuru 322 ni 14 bracket 25 article o aphuru je communication backward, lekha pora kwrwi, tei kunu phano ojaya, lengti kaisa borok, orthat sikani alo phaiya, mano bai, swrwngna rwngna kwrwi. Omo hai bagwino British Indian jora o 1931 census base khaino o Scheduled Tribes ni provision sujak wngkha. Hingke abo bani sojak borok sijak 342 article A, hingke abo dhongso khaijak bo wano 342 1, 342 2 hingke abo khai rashtra poribar phano jekono group no ST na bagwi rashtra poribar power. Chwng bo kintu chwng Tripura Bharat hamani pore chwng bo kintu A o bai chwng ST ya. 342 ni A bai chwng Scheduled Tribes ya. Chwng khai 342 ni 2 abo bai chwng rashtrapati bai orthat enactment khaijak ta. A Tripura borok bo a group bo sabo sabo ni ST saman hwnwi list khai rokha tai. Oroni rajya sarkar ba oroni rajya sarkar list ma pore khe bosor rashtrapati abo onumodon rwi hingke abo khe ST swijak. Obo hingke constitution fundamental orthat bini yaphan ni kok. Hingke tabuk sana khe recently je miyani kok, miskang bo oro nukha. Je 25 tarik December ni tentative date bo movement khaijak. Jara Christian nairok, ba Christian nairok, borok aro hingke borok saka double double facility nai tongo. Jodi no kuno Tripura hao omo hai double facility nai mankha khe, tini je Milan Rani Jamatia, boko Milan Rani Jamatia, nwng to Sanskrit ni kaisa phainai Tripura University khna khe kaham kok. Nini IMS paimani bai, nini uansukma to ulta MA ni jaga o AM sing songya bo, ulta se. Karon nwng Tripura itihas bo saimanya, Bo bupha ko chakri khaikha kaham kha position. Ang just imagine khaimani ang chip siya personally. Oboni nukha ang nukha kaham sai sai kok sakha. Hingkai norok hingkai Tiprasa ni bisingo. Khaini ang boslo Banasthali labora pori kha chwng. Aro Rajasthan. Rajasthan no je Banasthali school pori kha. Aro to Hindu fundamental class bo ang sai mano. Hingkai abo Bikash ni mong misa Bikash ni bini. Ang tamo abo mukumui no kaisa, mukumui no kokno. Je thwikha ani bondhu, je Rajnikant Debbarma sajwk aro phai thwikha. Bobo aro master degree phai thwikha. Sinilai sombo tang tin maliya. Eni ang sanai makhai. Tabuk chini borok sao Sanatan Dharma, borok sao Hindu. Actually Sanatan Dharma ni asol je kaida bong je kwmani ang Sanatan Dharma rokni, borokni je Sanatan Dharma. Sanatan Dharma asol principle borokni asol kaida borok sai man. Ang khakho sai man bak. Prai 10ta principles of the Sanatan Dharma, kaida borok. Norok to bai singkang tei sari. Puila swngo honest. Honest meaning sorota, Bangla bai. Refraining from injuring living being ba jibe hotta na kora, Bangla khai. Mane, jekono kwthang mwnwi, thangwi wngkha, kendo wngma porjonto thangwi manya. Mane, bwsak bai rok. Obo hwnkhe borokni asol je borokni, mane, Sanatan Dharma ni asol lai khai. Borok kono kwthang manwi phai, thangwi no bwthang maya, chibuk sindai bwthang maya, abono refraining from injuring living being. Orthat, kono jib gwnang no, ruang no thangwi tiyong khaite, mungsa phano bwthang abo Sanatan ni 10ta principle. Abo bini bini mane bisuda borok mara kono sitra ang sai manya borok bwrwi bwrwi maliya kono mai ka borok makamai. Good will na subesa, mane bwrwi sukha kaham. Good will gwnang se good will mani. Good will subesa suboicha bini bagwi hamar onthai. Mercy khe doya kharma gwnang. Patience khe dojjo gwnang. Forbearance, sohonshilota. Self restraint, atmo songjom. Hingke generosity, udarota ba borok wansukma kotor. Hingke asceticism, toposya, toposya khlainai borok thai borokni se asol Sanatan Dharma ni okta principle ba niti. Hingke ang tamo ang sanai tamo. Hingke tabuk chini borok Sanatan Dharma Hindu. Baksa Sanatan phiyaba ang nukha, Chhattisgarh rok, Jharkhand rok le, aram tribal rok Hindu yani. Chwng Sanatan Dharma chini tribal kaisa animism. Animism tamo, animism kaisa je nukjai Isor kaisa aswk je manwi borok hamnai hwnwi gatharmani animism rokno. O animism no chini borok kwlai. Tabuk India ni kwbangma tribal rokno Delhi rogo last year thumukha kwbangma bengkha. Ang se khobor man thangmaliya. Rang puisa kwbangma bengkha rokni bongya khobor dam twi. A somai borok saka, chwng Hindu ya, chwng Sanatan ya, chini kaisa chwng kutung. Chwng alada tribal ni kaisa alada chwng animism ni sigi mari borok ya borok mai borok ang khlai. Ino o je saka miya mani kairok. O je Santi tamo Chakma babu. Chakma babu khe to tabuk saka Tiprasa tabuk borok to tabuk ya. Tribal ni kaisa tribal ni kaisa tribal ba. Chwng sai mano, Tripura ni assessment no, norok khanadi, dolai rogo. Bangladesh, Mizoram ni, Assam ni, Arunachal Pradesh ni bwswk Chakma Tripura khaijak. Chini Tiprasa tabuk khaijak. Dolai district thangnai yang song borok, joto chini borok yang Tripura ni. Tini, tei kung borok ni jaga no, Chakma rok, one day family wngya sika. Hingke Chakma maximum to Bangladeshi ni, Bangladeshi santi mani hingke India government bono, directly, indirectly, borok chubawi, Tripura o tongo. Chwng bo kaham sai mano. Borok Bangladesh government ni against o choba khai tongo. Chakma rok chwng bo sai mano, chwng bo sai mano. Abo borok borok Tripura. Besi khe Tripura phun, Dolai district phun, Baktu borok o, belai kheno, yang Gonda Sora, abo Gomoti district, Rosabari o. Kwbangma, abo Tripura o Reang rok, borok khe bangma masa su, Bangladesh ni Chakma rok phai. Jai hok, ino Chakma, je borok mai phai ma to o Milon mani, Jamatia duk ma to bosiya. Bo itihas ang Tripura bo. Pori phai chakri mankha, rang kwbangma no, tabuk tamo khnai kaisa duk no simi no, mane, Tripura o je Christian ni kok saka bo, borok jokhon chini Lok Sabha je tamni thangkha, thangkha. Prithibi ni itihas o, rashtra samni aino, religious freedom, marriage freedom no bo sai man. Religious freedom and marriage freedom. Ade mati kono din moti phan kono interest wa kanya, religion wa kono freedom kanya. Ni sing Bangladesh, Pakistan, Pakistan kaisa tabuk chwng sai mano, Muslim, Islam, Islam country. Kintu bangla thangkha chi borok. Hindu bo tongo. Hindu bo tongo. Kintu Christian bo tongo. Christian bo 2% bo tongo Pakistan mani. Hingke borok abo hai reservation system kwrwi. Walo ST, ST, OBC ni reservation system kwrwi. Thangnai bosor kwrwi. Hingke India tani ma khai tano ang sika. Hingke Bangladesh sob bai dhormo bo seni bibhajon wngkha Hindu dhormo. Bai khe obo seni bibhajon sarwa. Da bang no sai mano. Borokni kaisa bed ni kaisa bed borokni. Bed tar bokatu. Obo sakang khai borok no. System dhormo. Shastras divides society into society society. Four into four divide into four. Char bota bata ya tamo Brahmins. Brahmin tawi insuk tong. Char bota pasma India tongo. Entire population ni. Brahmin samung tamo. Bongni samung tai. Brahmin krimani. Otai mani bijak. Hingke borok tai boto thani borok no kayo sengse mano. Tripura o Brahmin wngwi Tripura o. Raja Brahmin wngwi. Hindu wngwi. Bwswk khe dong jaga tini Udaipur rok yang tabuk kwbangma. Agi yang bang rok jori ko kaga asal boi tongo. Milan Dani Jamatia tei makhani boi chapla sapai tongo. Bwswk dong. Abono wngkha khe Mornottor, Bangla bai khai. Thwi thangkhe raja kaisa 16 drone. Kaisa aswk bangla thwi jaga no, adan tang thang. Dharma ni susan, o Tripura o. Kami kami sujak yakung sui man Brahmani. Yakung sui bata sa dui tu sui twi man go. Brahmani susan, thang go dai. West Bengal Brahmani dui samang tu dong. Mokol mori samang. Ei phunang ko dong kai dong bai. Doi block. Tei toksi dati rok. Bonchona khajo. Ai ni aswk phunang go, sina go. Intan ta sai kai sa toksi dong. Brahmani toksi. Khotri abo tamo ruler. Ba administrator. Da chwng Tripura sa khotri khotri abo bongso. Khotri abo ni sisi sokwa. Aswk complicated. Nijini obosthan, nijini status porjonto, position porjonto, abo Tiprasa rok lobwi maya ko. Who am I? From where we came? What is our descendant? From our ancestors? Is like what? Hingke tabuk khaidi, twi boiso, boiso samung tongkha, borok artisan, merchants, business center, tradesmen, farmers, kherok rang no hamung nangkha, awa tei bosor, bono bai sokha. Tai khe sudro servant, bono khe servant. Sudro tamo, bono laboring, that is servant. Sakha tongni. Abo hai khe dirgho bosor, prai 2300 bosor porjonto motamoti, omo hai khe phaimani yagulo no, tini Hindu dhormo proborton wngwi, je kaisa borok no, o borok sikon talung no, Bharat Songbidan sidu, sikito buddhijibi rok, Ingreji amare hotino, uansuk o India tamo, kusuksa tongmare, oro sikito, sikito, kotokla sini bibak tongo, omo no jodi no mai khaitang khe, oro India ni je borok rok, equal, mai, equal development wng manglak. Aboni bagwi no, omo hai khe borok bakha. Ba tabuk tei kisa tongo, ani bisingo se. A sate bisingo sudro bisingo tei Dalit hwnwi Dalit untouchable. English untouchable. Orthat bongni bwsakno nangwi maya, bongni nogo hapwi maya. Bai sa tongnai. O sri sa tongnai ang sma ba. Untouchable ni kaisa sok sa tongo. Abo sabo. O muchi na to mo sri sa abo untouchable. Ama ke sini dua khaja mano. Ama bhai development tongnai bhai ke international ni. Kaisa ni sama India kaisa country. Kaisa tara weta international security. Rastro tongo. Am sini India kaisa. Bai jodi omo hai khe rastro ni bhomna bhai kai. Bo omo hai joto kisu kaham haya. Joto human right violation khai bo rastro ma solnai. Abo kai rastro samani ain. Je United Nations Declaration of Rights je boroni je article tongo. Abo gari pori kaisa nang. Tam baksa makhe. Tini je chwng o Tripura ni je o borok. Je khoroksa retire abo MLA. Boni thani ang bo agi bo Assam bo bai thakur bai bo Assam bai. Rona daga bina thani bisa Hindu Parishad. Ang tini bo first and last bo sana mai. Kadi. Tiprasa rok tini thik tangmani kaisa nini tamo protibondhokota wngkha ba tamo loss wngkha, o Tripura Tiprasa tamo khoti wngkha, abono kaisa nwng hukum songma nai si. Je borom gwnang ex minister bini bwsla Central pori thango, tabuk engineer. Bo bo pori tini borok sao ano saka bini bwsla saka Roman script wngkha foreign language. Sanskrit wngkha o Tripura language ni kokmani local language. Baba re, nwng jodi national language kok sakha nini je tabuk Goria eka bino tamo simi simi baba nini je pori pori toni, nwng abono Sanskrit bai khe sini. Khai sini bang English sini. Ini tamo English khainani yang tabuk je school kwtal kwtal khok tabuk mo tabuk. O school bungkha Bidya, Bidya, Bidya English medium khaikha. Kaham to. Ang tani bari tini Sanskrit asle belum kha, tani Bidya, Bidya education kha. Education government. O Tripura ni wngkhe borok khai. Wasok bahai bwkha bahai takono. College o lekha pora pori bohma pori pori. Professor wngkha, advocate wngkha, doctor wngkha, engineer wngkha, officer wngkha. Aswk khe wngkha, aswk bwkha, aswk bwkha. Abo kono bono sori thok, bini sori thok, sori thok, bini nesa thok, bini kok chin khe. Tini oro Tripura o bo, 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 jodi apni Christian, Tiprasa upojati, minority hinwi tabuk twi nai tongma tongma khe makai, ang bono 1 lakh, 1 lakh puisa hamtuk dei. Omo kono problem kwrwi. Tripura o chakri bakru, sikhe ama phanto, desh ama phanto, ST ni oro bang oro sachikna. Sudu ST, HC, OBC, minority sachikna. Abo no tangwi nukya borok. Mo tangwi nukya, mo tangwi sai ang buji maya. Nono thanda ko aro office khainaya. Khela ni benefit nang ya. Nini kheto kaham nang, alo kate benefit nang na. Nini aro balta benefit nang tabung kaham nang chiyo buji tangma. Jara agriculture list, orthat kaham kishok rok, ba alo kate borok bo kheto bo mai kaham, borok abai naio. Nang mo hano ba pai borok kaham so bali. Nini omo dabo omo bara 1.35. 4.35% Tripura o kisan tabuk. Catholic joto benefit 4.35%. Hingke nini aro tabuk borok nai ese nini Milan hai Jamatia ni bagwi nini bwsa bagwi kok khamo phai ba aswk le. Khe mane wansuk, nini apro joto no 39% song khainani SOC committee khainai. Nang Bangladesh borok tabuk illegal ang sabo sabo nang bai khainai tabuk. Bo tini rok wansuk dua dua khainai. University university proposal nang bai. Imo tama tai. Nang sao. Tama nang bai kusi sama bai. Ang no mai ka samani no kusi sama bai. Nang tai ko le boksi. Nini professional nang tino. Nang sama tuma nang tabuk phida. Nang mai kai. Borok no. Lama koi tongsi. Nang khainai bai. Nini jabo ko andolon khai. Nini ama khe sakma. Je ST oro bo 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 jokhon chini oro bo jokhon chini oro bo nang aswk ni oro bo saka nang pori khaino article bai saka article pori nang ni asai so kebe khai kebe khai kebe khai article 25 pori article 25 pori roko nang tini kharan bai thangai da constitution India pori nang Bangladesh saka phai bai ei sa nang saka India bai omo to saka no Tripura saka phai Congress party Bangladesh phai borok babu illegal citizen aro to article 5 to 11 pori nang aswk jaga o khe ang tabuk nang busu kaisung tini sini je borok borok social media tini borok borok sengya. Norok je side o aswk 12 bosor tei BJP bo tongkha, 24 tei BJP bo phaiya, central o thaio. Ang BJP against samaya. 24 phaiya, Tripura bo BJP sorkar kwrwi. Sudu matro Pradyot ni kutung thangni karonai se. Pradyot jodio no Congress CPM bo tongkha, 48 seat, 48 seat. Sakha o, norok Pradyot ni, o, tei political business politician cheng khlai, ten khlai, bini group borok ni, sotik, biha khlai borok ni, ekok bodi bwsai bwsai borok, abo hai se no tini borok kom, khomota phai. Kami borok borok, noni bai tabuk, khadi, khlai borok borok. Ang sana ma wansukdi. O Tripura hao Bangladesh nung sida si, Demiran Dani Jamatia nung sida si, je Tripura hao, bar bahama kore je, obo bai nung koi kha, ata tang koi, tang kai, eka Tripura University library ma tang koi, Tripura ma bol Tripura. Bo bosor bosor tui phai, tui phai, tui phai, Tripura hao, without parliament amendment soro hao, soro hao, abo sida si, abo sida si, abo man koi, jokhon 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 Hindu jani jokhon Tripura Hindu jokhon Tripura sason thok, aphuru, aphuru na ba kai, khisa na, khai, maka Tripura Hindu khisa na, khai, osle, ano ba khisa. Ano khisa na, ba khai, khisa na, ano khisa na, khisa na, khela, ang dal samani khisa. Khristan phaising nang kau saka, ang dormo bole kok samaya. Prithibi o sabo tabuk rasta walo sason khati kosema, Khristan country si. United Nation ni Security Council ni five permanent member ni bisingo China bade, joto Khristan country, France Khristan country, Russia Khristan country, America Khristan country, Britain Khristan country. Tabuk bo Narendra Modi thana kai kholma oile India ni saka bang kok samaya. Omo hai, bini bo, bo tabuk Modi tabuk bo, bo saka even Manipur o, Kuki Khristan no, oto sakmani jokhon Joe Biden salaka, nong so nang thangbai sinang, nang lama sanaba, bono ma khaidang le, aro eto sakhi kheno. Tabuk tumi le, no sakhi sakhi ma khaidang, no song, omo ST sing namaya. ST nung, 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 joma, nung, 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 aro ang sa BJP sorkar tei BJP kha, April May jokhon election no sakha BJP thangya. Khe khaile, nang Assam bo, nang abo tong na, Assam se Hindustan khaile nang, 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 ei santi bikash abo song bo, abo nang sa, Chakma no athason question nang, Chakma bo 80% Chakma no Bangladesh se, mane, sulu Bangladesh ya, Arunachal ni, borok ni karon ni, joto phai tong, borok phai tong, Tripura bo phai tong kha, bo abo sini sini abo ni nangnai, tai, songkal ma khakai, 1980 ni voter list ni twi check khaikhe borok mano. Karon borok siyasi phai de. Siyasi tatung bo de borok 56,000. Je borok sara sara borok maximum abo yang kaya borok bini bini tongma jaga ni kaya. Ang Tripura joto ani sama tongma. Ang borok ni abo hai khe sukse joto no Tripura kwbangma. Tini thangnai dino borok ni borok sari borok. Ekdom tei kuni yang tei kuni tribal di Garo phano kha ba tei kuni joto jaga ni no borok ni borok khasiya. Borok ni prosason borok borok phai, Arunachal borok phai, Assam ni borok phai. Tamdi phai Tripura phai borok borok phai. Tabuk nai di tabuk Tripura o je Bangladesh ni Bangladesh bai bai. Ang sakha kiya. Kubule sai nai. O Tiprasa rok jodi no kubule thangkha, kubule bidhan nai. Ha, abo ni bisingo kubule jodi no. 91.8% sikito. 91.8% sikito. India ni second. Hingke Tripura ni khe abo bai siro. Nijini hawa phatar borok rok bwkhao saiya. O abo phatar borok phainai bai inspire khaikha. Buddhi jakha rang kisa puja khaikha. Mo sao tongkha. Ang kha khao. Chini borok sir ang kha kha khe ba lamsuri. Hoijan Debbarma. Keboni guli, keboni kila, ang kilo kaisa clear God. Ini sayo tong. Public sajai. Jodi kang boksa. Thwina bagwi ang baya. Thwina jora phai kai. Mukti thangba thwinai. Imang kotor ma thwinai. Action ma thwinai. Khe ba kubui lama tei kubui kaham sama thangkai. Nwng Jisu ang khiyo sagni, guli sagni, motor sagni. Jesa khai di. Bwkhani saboni manwa. Ang sok ang Tiprasa kubui, recover bini ang sai tongo. Ang kunu nini Hindu khainani bini saya, Christian khainani bini saya, Sikh khainani bini saya, nini Buddhist ni bini saya. Ang tini sakma sakma sama, 80% borok ang phai mana kubui. Ang no black media. Abo 81 ni census sa tutu khainani. Mang thanai joto source. Ang bo joto joto sana yakho bo lasa. Ha? Tiprasa thansa tong. Abo sana yo. Tiprasa thansa tong. Ba tini Tripura wa Tiprasa tong. Mani Tiprasa mani bo. Tiprasa wa Tiprasa mani tini kuno o Bharat o Tripura ni kuno minus cabinet ni oro pass lekha sikrai. Omor je boni koklai ek namya, husung mukha mukha, rani jaman hukum mukha, patama talai, mukha mukha, maya bono. Tamo wangsi maya, sabi jawan inspire khaijak maya. Ni bawa kono dia kisa mani bini kono si bina bisam, kota si dui. Nokon dia nukha, bawa, asa kita mabong, bawa, di si doro, bida nukha, kisa mani bini, musu bilang kota nukha, KSHUDC ni kono. Oro mani bini dia. Future mani bini bawa, 8 point something tolo, 8% ni bottom la. Future mani bis, Muslim bari amalo kota ni dole. Bang so OBC bobo, OBC hoda, mulu OBC hoda. Hindustan sabal no OBC hoda. Naka OBC, naka OBC handicap. Bujiba? Tei handicap, handicap tongo, ST, OBC, HC, tei direct seat arak hinba, ang kisa o kunu kunu kasa, kisa mani bini kunu kwrwi. Omo bagwi sa omo no, tong jati asa kasa kwrwi, tato ke ang kisa khanai sa kisa, kisu bini kunu kunu kwrwi, ang sa ni, omo tiba direct munda tiba khanai, ma kunu tiba tiba bo kisa mani bo kisa no, double ST bina kha kwrwi. Ang kisa sa kha kha, sing ko ni BJP, national BJP ko pari ni nai ko ta, tiba lo, sing kha ni no sa kha. Already aroni thangnai ni thabo khlai Supreme Court lawyer rok, and justice ni hak naro kok Hindu. Abo khe khlai 521 article simi, bini tongni aro public kwbang tongwi manma hinwi borok bana si tongwi borok simi tongwi. 521 article simi borok jai tongkha. Eko borok bill pass khaimaya. Baki bill pass khaimaya, Lok Sabha o tinto tongmani kwbang majority, Rajya Sabha o 225 o matro 97 ta tongjago. Hingke kabo niya. Pass khaimaya, abo ang sukha sable. Ang koinai. Ei je Christian somaj ma koinai. Tini religious protection article thaika, 25, 26, 27, 28. Amo rang sadi chorcha khlai. Kono wana kwrwi. Parliament to tong bo tong mai to, amo bina khe bosi to, amo tiba omo gas ase ase kubui, o mai ma mansa sidi mai sidi mase, Christian to bo kala bo pakidi, ang tini sakha lawyer sai to, obo parliament bill line kho, ai ma sa sidi tiba Christian Suraksha Monch ni, sumo immediate khana bali tiang sumo, sini de rai tama ti, sa pidi, rasa sama kono jukte, sumo India government sumo, soksa de, Christian Suraksha Monch sumo, immediate sa November, bisu khana bali tiang Tripura Christian Suraksha Monch manari. So, aboni pore sa to, immediate nama president. Sudo India senior. That means India, joto borok citizen rok khomota, joto borok citizen rok sinai. Chini thaka India. Even ko borok mutharu, sara prithibi o, abo last time sara prithibi o Christian rok, 31% Hindu rok, 15% anda borok sama kobya. Ang Christian rok kobya. Abo prithibi rok kobya, Christian rok America, Russia, America, Russia, dunia pai tongo. Dunia pai Britain, abo passport sidi. Canada, Australia, New Zealand, Switzerland, Italy, abo pai passport abo. Hingke abo borok sai koi, khai borok. Nini South Korea, nini Christian country, agi dui dui Christian country, borok sama, abo Samsung mobile borok khai. Nini abo bai omok somok. Borok khai borok, ha? Japan to bai to basing Christian. Thang nai de, ani kok ya. O sini Tripura kok sini sasawi, ang sigang bas bai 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 ang bai bai. Bai bai ang tini sini punya ko patang asa bai bai mang. Halo to hambai. Tini oro prai joto kono rok bai bai no. Tini oro bai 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 tongo, Tripura kok tongo songo. Ang kai Reang ni tongo Rai, tarpor nini Utoi Rai tongo, Rupini tongo, Murasing tongo, Noatia tongo, Uchoi tongo, tarpore Baru tongo, Aram tongo, tarpore Kaitung tongo, Molsom tongo, amtwi bai 18 rong bisi, mane ba, chikon te chikon rang tongo. Amtwi chikon borok wngkha. Norokni khaji council kisa sakholani, tabuk norokni khaja tongmani. Joto khe no tei kha. Tabuk chwng kisa abo khe nukmani kha. Je, bai thangna salo osni bujo nugo, joto hole no, hole no twi, Tipra Mothani bisingtwi Maharaja khai. Tipra Motha. Raja Tipra Motha. Maharaja khai. Ita kisa phasing nukha chwng bai salo 15 tarik, November ni salo Janajati Gaurav Divas ni salo. Abo hai style ni khe kok ta thango. Hingke tabuk chwng clear wngna nangkhe, council Tiprasa hoda, tabuk Maharaja nai tei bo thango, BJP Janajati Morcha party bo hoda thango. Hingke tabuk hodani bisingo hoda bo aro thango, aro thango. Hingke tabuk chwng je hoda hwnjaknai rok, obo hai rok je, mane, activity strategy, abo tei council bisingo sal sal khe, obo hai na, yang thango, yang thango, abo hai. Prothom ang sanai, council Tipra hoda, totally purely non political ebong neutral. Non political ebong neutral, ebong secular, secular. Tamni hwnba, ang tei buchoi rok pura 90% rok, 99% rok Christian rok tongo. Nini haphung o kaitor bo tongo. Borok bai 89% Christian. Haikhe amtwi tai even chini council of Tipra hoda chini Titu Khoto somaj ni chini. Asole rogo, kisa rok. Karon non secular bepar bo jemon, tani bole bibusa kahaini. Abo ton secular matter le, abo to dhormo kisu kwrwi. Abo Christian kwrwi no khainai. Marriage certificate, somajo twimani abo bo Christian kwrwi rijaknai. Birth certificate rijaknai. Dhormo janjani dhormo onusar. Kintu samajik bepar, samajik bepar. Abo chwng ekmot tongnai. Abo secular tongnai. Amtwi tai chini asole no, amtwi tongnai. Abo secular issue twijak. Haikhe tabuk no jehetu chwng neutral, non political. Haikhe sorkari bhabe hoda kono nungjago, abo jonojati wngya, kono wngya. Sorkari onusar, abo hingkhe jehetu neutral, chwng kono political party bo kasajakya. Haikhe chwng thangno, je kono party thangnai. Haikhe bubagra abo to chini joto hodani samajik songothonni je hoda no bo sikri nai bo songnai, bo Tipra Mothani head hisabe khai sinaro. Emon jokhon kosong bojong khai bo joto social ni organization head hisabe bo tong, traditional head. Bo party bono bujino. Bo khe tong phuru, bo tong jakya. Kintu bektigoto bhabe ekdom borok, dikolo dikolo party khe, alka alka tong, obo sa khe. Chwng sudu chini o samajik bisoi, dhormiyo bisoi twi simi tongya. Chwng dophani hamkrai bagwi chini je somosya kotor rok, tabuk nwng nukha je omo Greater Tipraland ba constitution solution bagwi Home Minister sai tini bo government chwngno sikri rwi joto chini largest civil society organization sa. Council Tipra Motha mungya. Ebong aro chwng kongsa khe alochona. Chwng political party thangya. Tei obo pura jemon Nagaland o Naga Kuku hai ekta songothon. To jemon civil society represent khaima hai. Bongni Mohila Somiti songothon. Hingke a jaga bo chwng chini hamkrai, chini dophani hamkrai bo jaga. Bahai khe chini mwthangjaknai chwng bo lama twi. Abo chwng nichoi chwng bo ma tongnai. Tamo aswk hino chwng bo o amtwi kendro sorkar alochona ong tongo khe. Hingke chwng bo political party chini dophano kaham khai tong. Bo political party neta chini dophano kaham khai tong. Abo chwng nai tong. Buji abo joto buji no chini internal bepar tongo. Chwng internal news salai. Jehetu chwng political party. Dophani hamkraini andolon chwng sami. Obo bai borok sondeho kwrwi. Ebong abo chwng non political ekta leadership kwrwi khainani bai side bai. Ebong abo already chini Tripura hao, chini Tripura society ekta non political ekta platform hisabe society hisabe organization hisabe tabuk nukjak tongkha. Bhobishote teibo kwrak nogo teibo kotor samung tangnai. Tamo chini Tripura hao da ba chini somaj kunu bhabe bo o andolon bai juktuya. Abo process bai. Jehetu juktuya, chini hao jeta bokto narwknani proyojon bo tong kwrwi. Karon obo jesuk abai khe aswk tongnai. Tai borokni boni bai kaya. Tai chwng aswk gurutto rwnai. Karon chwng chini position saimano. Chwng o beparo dormo ni kono sondeho kwrwi. Chini stand poriskar. Chini bisingo kwbangma subtype tongo. Kokborok sanai bisingo, Kokborok saya bisingo. Kintu Tripura ni je sombidhan ni hinjakmani, abo CPM ni amol jaga, abo jaga. Hingke abo constitutional status terms. Kintu nwng tribe borok tribe ni bumung tong dai, Mizo tribe. Kintu kono own identity Mizo, Khasi bo tribe tong, Khasi, Garo bo tribe tong, Garo. Ram tei chini oro bo common identity ni twi chwng jokhon Biplab Deb tong chief minister. Aphuru kota twi jokhon meeting aphuru kota sabi chwng Tiprasa, Tiprasa chini identity. Abo sorkar bai swijak tong. Abo kisa Ui, abo tabuk motamuti chini bisingo o Tiprasa sobdo bibhinno songgothon use khaimani, joto NGO tongmani, joto songgothon organize tongmani, ba political party tongmani, joto tabuk Tiprasa, tabuk songbuk ba upojati, ang nije abo khlai. Abo chini identity, as a community, as a linguistic community hisabe chini identity wngkha Tiprasa. Abo kata khe swnam jamaya. Jug jugo mekol chwng nijino Tipra, Tiprasa hinwi phaibai. O Tipra bai Tripura, Tipra, abo obo song. Aswk kok bai kok bai Tipra. Disintegration no songya. Ega tabuk ekta social process choli tongo. Jar madhyome chini ekta common identity evolve wngnai. Abo somoni jugni proyojon wngnai. Ega ah jaga bo kisu sorojontro mulok je borok decide khaiyai. Chini thansa no swbainani bibhinno sorojontro choli tongmani. Abo no kisu kisu borok bisingo ang tangkha. Kintu abo somaj thani chini tongmani thani ekta. Tamo nwng kok bru hino alada khe. Kok borok se develop manlai. Nwng bru hino alada khe kha tamo. Chini 99% kok khe khabilaijak. Borok o jaga o ang sana naio. Dimasa bai. Chini bai 70% kok kha. Borok Dimasa bai chwng ekhi pasapasi jang bru khe salaijak. Kintu Dimasa bai chini bru interaction ba social interaction borok bai khai bolai, thanglai phai abo wngkha hinkhe, ebong common dictionary khlaima khe kuk sana. O bebak ADC ekta bul sukung kanai mano. Ang je chongmani ADC authority tabuk Tipra Motha jaga borok o hinwi karon kisa kisa mani Dimasa rok ekta jaga jaga ADC thangma. Ang bo soto saiya. Bidung kok abo belai belai no kaham wngkha. Tamo bo bisi borok bai. Ebong borok sai bai 50,000 mani kasa kasi. O, oi mo borok wngkha. Assam ni wngkha. Hingke abo twi dorkar. Tamo ni kok kisa sadi Bangladesh ni kok kok sai tongnai. Borok tang nai borok tei tongnai borok sinai sinai borok tongnai. Aini Bangladesh ni motha phai no motha. Phai no borok tini sinai borok. Ebong borok ekta committee thaka. Tamo jok das bang bang borok ekta committee thaka Bangladesh bai tini koti bahani ekta committee thaka. Tamo tini udu tuli tong Bangladesh tang kok kisa. Bangladesh ni tang khailai belai. Ai borok ekta standard written form dong. Koto kota hisab sini nung local kok sai tuli borok. Ai borok tuli kok ai ile tong mai kok kharu bai. Wani de tong mane kok kharu jaka. Sini ang sini borok tong kisa no borok. Local borok tuli tong. Ai borok ni just boga boga ai kisi bosi tong sai ala. Tamo tini kono bai masa masi borok ni tong bai tong bai tamo sudah tong. Yang bai kong bai kok kale tong sini kale. Tamo sudah tong. Bisa tong bai tong. Kok sai bro ai nung kok sai tong bai. Yang sudah bai bisa tong bai. Jotono khulumkha, khabai kubena. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilaimani, rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormono twiwi hinai borok tongo. O dormono twiwi hinai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukhung bara borok rokno nugwi target khaiwi chini dormono nugwi nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nago. Hwnkhe kung bara wngwi ST quota no borok use khai tongkha, utilize khai tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok no kwbangma nalaiwi tongkha. Chini manthai no borok se nalaiwi tongkha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khainani chini uddesho wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa. Jehetu nwng chini dormo no hamjakliya, chini sanskriti no hamjakliya, chini porompora no hamjakliya hino tei alada no nawi thangna hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono nwng twiwi tongwi jasio. Nini asol dormo no nwng hamjakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi se chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omo no chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no manang jehetu iro swlaijakgwi tongma, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai. Chwng kunu dormo ni birudhi o samung khaiya, just kaisa omo se, kainwi subida nadi, kaisa nwng subida nadi. Jodi se nwng ST quota nanai hwnkhe jani ja kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongo. Omo kaisa chwng obo khainani naiwi tongo, hwnkhe tei kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam soro khaiwi baikha, Maharashtra soro khaiwi baikha, Rajasthan soro khaiwi baikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omono to Doctor Kartik Purangji, aidi no parliament o kokno tisakha, president no bo joma khai rwkha, o kokno twiwi memorandum rwikha, abono kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no chwng hai hai tei waisa tisaklai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelan bo khainai, rally bo khainai. Kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng rwnai, chini governor no bo rwnai. Hwnkhe joto buphuru khe thangwi chwng Bharat hakotorni naikolnai rokno bo chwng rowinai. Je Kartik Purang demand khaimani chini bukhung bara rokni manthai no narwknani bagwi, chini jonojatini somajni moral values, kristi sanskriti no narwknani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswk saklainani muchungo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o karilaini samung khaiwi rally kari rwdi, samalochona khailai rwdi, boni bai Delhi o bo thanglainani chwng jotono kha baksa khe yapri senani chwng tonglaijak. Hambai jotono. Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Jonojati Surakha Monch ni. Actually abo Jonojati Surakha Monch o bumung seno je abo tamo sao. Actually abo Jonojati ma Tiprasani kunu hamjak mari ani direction. Abo ekta Jonojati wa party use khai, bu party saklai. O party no bulu yakungo. Tini Christian rokno duita khai bwswk ni Christian to Christian. Jara Christian tongnai rok, jara puila bini simung jati sijao. Ang bo sero dong ni, bo de kunu khaino. Te chini Tiprasa rok chini hao, jara Tiprasa rok ST, o kodo. O jaga o Jonojati Surakha Monch ni je ST dati ma khai samani. Aboni totally belai khe chaya khaio. Belai khe chaya khaio tamo o jaga o jodi borok Jonojati Surakha Monch hwnwi baka khaui. Chini Tiprasani hamkrai ni bagwi, bini manthai bagwi, bini odhikar khamai khamai kha, manthai bagwi sakhe, misa, kha tong ba, ba sala tongni, hauson. Hwnkhe, ST batil ma khainai, India ni je Songbidan lai bo abo siya. Na, batil khaini borok, dabi khainai to, abo khe batil khaini ya. Tei kaisa chini borok, dabi khainai khe mani bo khna khe ma kok kha. Chini Tiprasa no, kali khe se, kali borok rok, kali khe se, batil ma khainai. Abo se koso, abo samani bo kaisa meaning tongo. Tamni hwnkhe chini bwrwi bwsarok bini bokni borok khe chini jat hai je kom khe kom, kom ni kheno tongnai saimano. Abo no swkang borok sao je ST dati ma khainai borok kaiya bo bini tongni. Abo se khe abo Christian bo Tiprasa kotor je kotor khaino. Hwnkhe bini Tiprasani je manthai ST khoroknwi abo bai khaino. Abo totally sai khe. So abo borok ni bumung bai chini borok no abo thansa tongmani bo alada thansa twi chini Tiprasa no twi chini permanent solution chini manthai mana bagwi jebhabe permanent solution chini bagwi chini kokno choba khai tongo chini bubagra. Joto thansa no twi chini Tiprasa no. Abono kasuma bagwi se o Surakha Monch ni ang slai slai direct khaino. Hwnkhe chini rajniti chini Tipra Motha bubagra thansa swlai mani. Jemon rajniti khainai mani kotha. O phai khainai bai se tini kami kami amchai chini borokno confuse khainai mane chini borok tongmani kok sakhe bwkhao nang khe. Jara chini soli phainai abo mas khimang dega. Bagwi abono phaina bagwi se tini emotion nang bagwi emotion nagwi chini thansa swlai ni abo se ni nukha. Hwnkhe kaisa jodi no Christian no batil khainai hwnkhe Hindu bade, Hindu ya, kwbangma to, Buddhist tongo, kwbangma tongo, kwbangma khainai, je khainai, abo to chaya. Jeswk tongo khainai, bini ST to ST tongnai, abo belai khe chaya. Ar tei kaisa hwnkhe je Surakha Monch ni khamai no, samung sumung tabuk se. Chini Tiprasa ni tamo asol, asol tugui, khailai se. Chini tabuk se Hindu no, thik ase, chini Hindu da na Hindu ya. Na, tamo se, Buddha no, abo se masuk. Chwng je khainai ba si khainai chini lama o to, ba natural, chini pragati no, tei se chini bisa khe chwng khaio, masuk, masuk. Hindu se tabuk meeting ni khai tongkha, dekon thoma khai tongkha, abo to kebo dukhe. Hindu saina no, dophani o, jatini, bo tamo bo tei bini khurman, abo se sai sai, nukna nai. Hingke abo hai bo se bo, chwng Christian le sai mane, chini bo no bo tei, ekta bo thansa sai, abo hingke ha khaio, o jaga o, chini borok je thinai nai rok ni, okra chakra ni, majari ni, jara, yok ni, bo kintu Christian ba Hindu sawi chini borok no, emotional khlai mangla. Tamni hingke chini borok ba nugui tong, chwng Buddha no, chwng sri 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 Buddha no, chwng khulumui thai, abo ba chini borok. Abo ni thang abo no tei, jesa phano kami kami thangwi khaidi, jesa phano yak ni, rajniti phano tongdi, bini party tongdi, abo mungsa khaina khaini, abo khao. Sir, belai kheno hambai. Hingke recently kaisa press meet wngkha, Statehood Demand Committee mungwi borok gwnang Aghore Debbarmani twi bai kaisa press meet wngkha. Borokni demand, borok se phano separate state nango, tai aboni bagwi borok agitation o thang tongo twi bo. Tabuk kok khe hai, borok jehetu Greater Tipraland bumungwi separate state demand khaiba, borokno support da khai. Hai kha khe, borok a demand ni agitation o participation khai. Tiprasani demand kaham khe support khaio. Kintu phiyaba support khai phano demand Tiprasani manthai bai khe puila thansa nango. Khorang thansa khe se nini khorang soknai, ar demand manwi bo chwng manwi. Thansa khe khai ma o, na thansa khe khai nang. Alada khe o demand se demand khe tani alada khe khai nang abo sinai. Khe bo samung sung, nang demand khaimani kaham kok, thansa khai khorang khaini, abo se. Abo mani jaro, thansa phaio, thansa ni kok sao, thansa ni bo phai kunu sa bek lab khe kha ekta soi mani ekta no, o thansa sai, ano Tiprasa bai khe ni samung. Khe kwbangma chini thansa nai tongo, ADC mano, ADC mano ni, miya sanai chari sanai, o ang khe thansa ni khorang khe sing to man. Khe tabuk central government tabuk joto no agi sai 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 direct funding je bung power ni sama empowerment, aboni sorkar tongnai second o tabuk tabuk ni khai. Tabuk CM ni Congress ni BJP ni joto no sao je empowerment, tai bung power nai direct funding sama. Abo kha tama ek loge choba kha tama tabuk tabuk sina. Omo khe sini kha tei ek somoy o joto party no bosi manai joto sanai abo sao Tiprasani odhikar ni bagwi permanent solution bagwi o demand rwkha joto sanai nai age si permanent solution manai. Hingkhe abo sanai thansa khai thansa khai choba khlai. Chini ADC mama hai kheno thansa khai, khorang khai, bubagra no riwi, bubagra se soyong no chini Tiprasa no thansa khai, choba khai rok khe, bini rajyo sabai, bini soyong hai phano, sakha tei jotono koi tong khe, thansa khai bubagra no riwi, chini movement, chini andolon khai, chini andolon khai, kok nang, kosong subo, jara thansa khai rok no masuk song sao, hari, thansa khai ni beki sate, kok sate, Tiprasa sate, thansa khai, jotono kok. Sir, je thani mo tabuk ni Tiprasa ni situation, ST quota fill up wngya. O hai fight, o hai khorang, pura borok kok nang, asai tongo. O hai jora, o hai sok phaiwi. Borok no twi ST certificate, ST sujog subida cancellation de, khorang sisa tongmani. Financial o Tiprasa ni bagwi ba ST ni bagwi bo hai bojono hai tong sir, sisa nani. Abo to belai khe bipodjongno twi se hai wngkha khe. ST batil wngkha, ST batil wngkha abo onek hajar, abo borok chini bai ST batil wngkha khe, bai batil wngkha bai. Abo sudu ang saka, sudu borok, sudu asli khai se kito bosi. Borok bwkha kito, ala bwkha kito, o ST batil wngkha borok busu bai, kebo buni. Bai abo se tong, party ni borok saka sudu bai tong. Khe ST backlog post hajar se, TSF student, national level samkhe, abo se movement khai, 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 mama, chini ST no, bosa khai tong, abo mama backlog post khai ya. Chwng bilas kok saka chini LP kok saka chini backlog post abo da khai tong, abo kok saka. Chini neta ni loge loge chini Tiprasa demand khainai, kok tisanai. Kok tisai khe chwng tamo soba khai, abono chwng aro khaina amo chwng nainai. Hwnkhe abo bagwino o backlog post rokno ST level no khaina bagwino kintu abo ekta policy. Abo se saka bini bagwi ekta party ni yak tongo. Hwnkhe o yak jate sorkari subida ni sakhe khai tongo, jate berai khlai, jate chwng kok tisanai backlog post. Abono nosto khaina bagwino ST category no tei nosto khaina bagwi sason tini khainai hinwi samung. Abo no sao je lukurok abo loge glak, jese bukhuk yak borok tongdi, lukurok bono tei rajniti khai khe, o rajniti kaham ya, dongso mas, dongso mas, je kunu dol tei rajniti khai ya, o rajniti dol kwmai thangma sugo. Kha khe o rajniti dol je dol bai kwmai thangnai. Chini bwkhao onek nang, chini masa bai chini borok khao khna, bini loge phai kha, bini mate manya hai. Kok mai kha khna. Aswk jotono koyo, omai kono kunu kani, jotono thansa tongwi, borok no abo jotono. Sir, Kristo dormo ni, dormo sani to ST simi, OBC ni, ada song tongo. Khoi ST simi, tamo sir. Tamo bono je ST simi, tamo no, tamo sir. Abono samo sabo, kwbangma dormo tongo. Abono kok tisa. Mene Khristan no, Khristan kha. Ani, ang Khristan, abo Hindu na, Khristan. Yaba, Khristan hai ma kok, ang ma kok. Enta Khristan kha no, ni pasani, kok mau, asal mau, kok mau, kintu, je khaimani. Khristan, dala nani, bo, ni kok tisa ni kok se. Jemon Kokborok bai, bagwi sao, hai sao. Bai Kokborok, abono, chini kokno tei kuchuk amo. Kama samung kintu, nijini kasu twi, ang, borok buini, je sini, rinai, rinai, je ano, abo sini, uma sini, abo. Khristan khai, chini, Tiprasani, kok, mane, Tiprasa bai saya abo, wngya hai se. Abo sao, kuno mungsa wngla, jotono hoda tongmani hinwi, jotono, sao. Whatever I talk, definitely this is for the betterment of the state. জনস্বার্থে, জনকল্যাণের জন্য এই কথাগুলো বলতে হয় আমাদের। একটা জিনিস, এই এক মাসের মধ্যে আমি আমার লিডার অফ অপোজিশনের অফিস থেকে যা লক্ষ্য করতে পারছি, how the state government is functioning. State government মানে মন্ত্রী, এমএলএ বা কয়েকজন আমলা, that is not the government. Government হচ্ছে রাজ্য সরকারের অনেকগুলো দপ্তর এবং সেই দপ্তরগুলো যারা পরিচালনা করছেন, officer, clerk, all types of, all sections of government employees, public representative এবং জনসাধারণকে নিয়ে কিন্তু রাজ্যের প্রশাসন। It is not one man running the show and the government is running. একটা জিনিস আমি চেষ্টা করেছি, I have tried my level best to collect the data, আমার কাছে ডেটা রয়েছে। রাজ্য সরকারের অডিট ডিপার্টমেন্টে এরা কাহারা ডাইরেক্টর হিসেবে বসে আছেন, Agriculture and Farmers Welfare, Animal Resources Department, এইভাবে মানে নামতে নামতে Tourism, Taxes, Excise, Tribal Welfare, Transport, Treasury, Urban Development, Minority Welfare, Welfare of SCs, Tribal, all departments, I collected the information. কে বা কাহারা সেখানে দায়িত্ব পেয়েছে। I must bring to the notice of the state government, and also I want to tell the people of Tripura যে খারাপ একটা প্রবণতা স্টেট গভর্নমেন্টের চলছে। এটা কি? 1 নম্বর হচ্ছে যারা যোগ্যতা সম্পন্ন অফিসার, আমাকে কোনো অফিসার বলে নাই, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং মন্ত্রী মহোদয়গণকে আমি সম্মান দিয়ে বলছি, দায়িত্ব নিয়ে বলছি, কোনো গভর্নমেন্ট অফিসার আমাকে কিন্তু এই প্রেস মিট করার জন্য বলেনি। This press meet এটা আমার নিজের উদ্যোগে আমি করছি। যারা ক্যাপেবল এই সমস্ত অফিসারদের তারা সরিয়ে কম গুরুত্বপূর্ণ দপ্তরে নিয়ে বসানো হচ্ছে। Many example I can give. এবং যারা জুনিয়র অফিসার তাদেরকে গুরুত্বপূর্ণ দপ্তরের দায়িত্ব দিয়ে যারা সিনিয়র এবং ক্যাপেবল তাদের বঞ্চিত করা হচ্ছে। আলটিমেটলি কি হবে? For some people আমরা মনে করি যে আমার ভাই একটা গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্ব পেয়েছে, আরেকজনের ভাইকে সরিয়ে দেওয়া হয়েছে অন্য একটা কম গুরুত্বপূর্ণ দপ্তরে। Things will not end here. এই যে ইনক্যাপেবল অফিসাররা যখন গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্বে যাবে, they cannot perform and ultimately this state will suffer. আমি একটা জায়গায় দেখেছি, I'm just bringing one example. Anindya Bhattacharya, উনি আইএএস রিটায়ারমেন্টে গেছেন। নগেন্দ্র দেববর্মা, he is also IAS officer. এই দুই ব্যক্তি একই দিনে এদের প্রমোশন হয়েছে। এই গভর্নমেন্টটাকে, বিজেপি এবং আইপিএফটি যে গভর্নমেন্টটা, নগেন্দ্র দেববর্মাকে এখনো কিন্তু ডাইরেক্টর পোস্টে রেখেছে এবং অনিন্দ্য ভট্টাচার্য, উনি আইএএস পাওয়ার পরেই ওনাকে সেক্রেটারি পোস্টে নেওয়া হলো, রিটায়ারমেন্ট হয়ে গেছে, এখন এক্সটেনশন চলছে। My question to the government is, একই দিনে প্রমোশন পেয়েছে, একটা লোককে আপনি সেক্রেটারি করেছেন, আর একটা লোককে আপনি ডাইরেক্টর করে রেখেছেন, তাও কম গুরুত্বপূর্ণ দপ্তরে, যে দপ্তরের নাম হচ্ছে টিটিজি, primitive tribe group. একজন IAS officer, tribal welfare দপ্তর, this has to address. এই দপ্তরের কাজ হচ্ছে রাজ্যের সমস্ত তিপ্রাসা অর্থাৎ শিডিউল ট্রাইব ক্যাটাগরির লোকেদের সমস্ত ওয়েলফেয়ারের কাজ এই দপ্তরটি দিয়ে হয়। রিজার্ভেশন পলিসিস, এসটিদের কি হবে, ডি-রিজার্ভ করতে গেলে এই ডিপার্টমেন্টকে জানিয়ে অ্যাপ্রুভাল নিতে হবে। এই দপ্তরে এতগুলো শিডিউল ট্রাইব ভালো ভালো অফিসার থাকার পরেও দেখা গেছে এখানে ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার দপ্তরের director some Mister S Prabhu, Indian Forest সার্ভিসের একজন অফিসারকে বসানো হয়েছে। What is the job of Forest Service? গাছকে রক্ষণাবেক্ষণ করা, বনে হাতি এলে হাতিকে কিভাবে কাবু করা যায়, বিষধর সাপকে কিভাবে ধরতে, এগুলো তো ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের কাজ। এখন কি হচ্ছে? ফরেস্ট দপ্তরের ওই ভদ্রলোককে সেখান থেকে সরিয়ে উনি এখন এসটি ওয়েলফেয়ারের কাজ দেন। What is this? যদি সরকার মনে করে যে ডাক্তারকে দিয়ে ইঞ্জিনিয়ারের কাজ করাবে, ইঞ্জিনিয়ারকে ডাক্তারির কাজ করাবে, এই রাজ্যটা চলবে? And I have seen recently একটা ট্রান্সফার লিস্ট বেরিয়েছে, যেখানে দেবানন্দ রিয়াং, I can tell by name, very capable officer, panchayat দপ্তর থেকে এই লোকটাকে সরিয়ে কোথায় নেওয়া হলো? Economics and statistics department. এবং তার একজন জুনিয়র জয়েন্ট ডাইরেক্টরকে ডাইরেক্টর করা হয়েছে। My point is, গভর্নমেন্টের এইটুকু ধারণা থাকা দরকার, দেবানন্দ রিয়াংকে যদি সরাতেই হয়, he could have been director of PTG department, যদি PTG concerns for the Reang. এবং নগেন্দ্র দেববর্মা, senior bureaucrat in the state, ওই লোকটাকে গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্ব দেওয়া হতে পারতো। Like this, if I name, অনেক অফিসাররা কিন্তু সরকারের হাতে টার্গেট হয়ে যায়। I am not going to mention their name. যে যেভাবেই পাচ্ছে চলছে, ট্রান্সফার হচ্ছে। আপনারাই বলুন, ত্রিপুরা রাজ্যে 23টি সাব ডিভিশন মহকুমা আছে আমাদের, 23, if I am not wrong, I am sure this figure is correct. আগে আমরা দেখেছি আগে মানে তখন ম্যাক্সিমাম টাইম বামেদের আমলে যা দেখেছি, অন্তত সেখানে এসসি এসটি ক্যাটাগরির অফিসাররাও কিন্তু অনেক জায়গায় সাব ডিভিশনাল ম্যাজিস্ট্রেটের দায়িত্ব পেয়ে থাকে। I can tell out of 23 sub divisions, not even five ST officers are SDM. কারণটা কি? আমি সরকারকে প্রশ্ন করতে চাই, do they want to say that SC ST officers are not capable? আপনারা জানেন, আমিও জানি, রাজ্যের অনেক মানুষেরাই জানেন এই কথা। আজকে যারা এসসি এসটি থেকে টিসিএস গ্রেডে বা টিপিএস গ্রেডে উঠে আসছেন, most of them are highly educated engineers. Holy Cross, Don Bosco, ত্রিপুরার বাইরের অনেক স্বনামধন্য স্কুল থেকে পড়াশোনা করে তারা টিসিএস টিপিএস গ্রেডে আসছে। আর কোনো আপনি বঞ্চিত করবেন তাদের? এই যে প্রবণতা, I can see, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, GA T and T দপ্তরের মন্ত্রী, আমি জানি না কিছু একটা হচ্ছে। There must be some group, maybe some secretaries, maybe some OSD, maybe some additional secretary sitting there playing all dirty politics among the TCS and TPS cadres. এই জিনিসগুলো বন্ধ হোক সরকারের বদলে। আমি আনতে চেষ্টা করছি এই সাংবাদিক সম্মেলনের মাধ্যমে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী খুব ব্যস্ত মানুষ, আমি যতটুকু জানি পরশু দিন উনি এসেছিলেন এবং গতকাল আবার উড়ে চলে গেছেন, আবার আসবেন উনি। তো এই ব্যস্ততার মধ্যে 30, 31, 34টা ডিপার্টমেন্ট কাঁধে করে নিয়ে এবং সুযোগে কিছু অফিসাররা বসে এই সমস্ত কার্যকলাপ করছে। We need good administrator to run the offices, to do the welfare job in the state. গুরুত্বপূর্ণ দপ্তরগুলো রাজ্যে, revenue department, health department, education দপ্তর, পঞ্চায়েত, এডুকেশন দপ্তরে, I can tell you the figure which I have. Education দপ্তরে একটা ST officer সেখানে নেই, মাইনরিটিস ককবরক ল্যাঙ্গুয়েজে দিয়ে রেখেছে। রত্নজিৎ দেববর্মা দিয়ে এনেছে। So far I know, Ratnajit Debbarma speciality হচ্ছে রেভিনিউ ডিপার্টমেন্টে, সেটেলমেন্ট ডিপার্টমেন্ট। কিছু কিছু অফিসারের একটা স্পেশালাইজেশন। I don't know if CM feels, if honourable Chief Minister feels যে ডাক্তারকে দিয়ে ইঞ্জিনিয়ারের কাজ করাবে, I tell you, প্রশাসন আর চলবে না, এই রাজ্যের মানুষকে ভোগান্তি পোহাতে হবে। আমি সেই দিন যখন প্রেস মিটটা করলাম, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আমাকে ফোন করে বললেন যে আপনার সাথে আমি দেখা করবো, আলোচনা করবো, বিষয়গুলো কি, আপনি কি নিয়ে আলোচনা করতে চান, বিশদভাবে, বিশদভাবে। I have point to be discussed with honourable CM এবং ওনার সচিবও সেখানে ছিলেন, মিস্টার পি কে চক্রবর্তী। আমি সেদিন 14টা বিষয় নিয়ে মুখ্যমন্ত্রীকে বললাম, TET 1, TET 2, ST GT, ST PGT, তাদের কি অবস্থা, কেন নিয়োগ হচ্ছে না, আরো যে শূন্য পদগুলো আছে নিয়োগ করুন, লেগার তাদের টাকা মানুষ পাচ্ছে না। আজকে সাংবাদিক সম্মেলন করার আগেও আমার কাছে খবর আসছে যে অনেকগুলো ভিলেজ কমিটিতে টাকা দেওয়া হচ্ছে না, পেমেন্ট দেওয়া হচ্ছে না, এই অভিযোগগুলো এখন আসছে। আরেকটা বিষয় হচ্ছে সবকা সাথ সবকা বিকাশ, এই স্লোগানটা, this slogan is of BJP government, not only in Tripura, in the entire country. সবকা সাথে কে কে থাকবে? ভৌমিক থাকবে, দেববর্মা থাকবে, রিয়াং থাকবে, চক্রবর্তী থাকবে, রাও থাকবে, রেড্ডি থাকবে, দুনিয়ার যত মানুষ ভারতবর্ষে, এই ভারতবর্ষের মাটিতে যারা আমরা বসবাস করছি, তাদেরকে নিয়ে আমার মনে হচ্ছে সবকা এই ওয়ার্ডটা হবে। তো সবকা সাথ সবকা বিকাশ, এটা রিফ্লেকশন। আমরা যখন বিশালগড় রুরাল ডেভেলপমেন্ট ব্লকে যাই, I am challenging the government and I am telling, MGNREGS স্কিমের টাকা পঞ্চায়েতগুলোকে এক ধরনের বরাদ্দ দিচ্ছে আর ভিলেজ কমিটিকে আরেক ধরনের বরাদ্দ দিচ্ছে। Why? Why is it so? একই আরডি ব্লকে, হোয়াইট ব্লকে এটা হচ্ছে, তেলিয়ামুড়া ব্লকে এটা হচ্ছে, কেন হবে? পঞ্চায়েতেও এমজিএনরেগস এর শ্রমিকরা বসবাস করছেন, আর ভিলেজ কমিটিতেও রেগা শ্রমিকরা বসবাস করছেন। তাহলে এটি কি বোঝাতে চেষ্টা করছে যে বিসি মানে এসটি, ম্যাক্সিমাম এসটিদেরকে কম টাকা দাও? রাজ্য সরকার যদি এটা করতে থাকে, সবকা সাথ না, কুছ লোগোঁ কে সাথ কুছ লোগোঁ কা বিকাশ হোগা। এবং জাতিবাদী সরকার যদি এভাবে কাজ করতে থাকে ত্রিপুরায়, এই জাতিবাদী সুরসুরি কিন্তু সরকার বিচার করতে হবে। এটা দিতে নেই। কেন্দ্রীয় সরকারের টাকা রাজ্যে আসছে, কেন আপনি এভাবে করবেন? তারাও শ্রমিক, ভিলেজ কমিটিতে যারা আছে তারাও শ্রমিক, পঞ্চায়েতে যারা আছে তারাও শ্রমিক। আপনি কেন সেই বৈষম্য তৈরি করবেন এখানে? This is happening. Jotono khulumkha, hambai kubuino ang. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilainai. Rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormono twiwi hinai borok tongo. O dormono twiwi hinai borok bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukhuk bara borok rokno target khaiwi chini dormono nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o phaio. Minority facility bo nangwi, wngkha kung bara wngwi ST quota borok use khai, utilize khai tongkha. Tiprasa o minority kuno, oro Bharat o Tripura ni kuno manus sene tini oro pass khe. Omo de boni bala ka hamya, hujum ka mukha, Randiwan hujum ka kha, pa, amo ma tini khabai jang inspector sene. Tripura o de minority kuno si reservation ora khe. Kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok se nalai tongma. Chini manthai no borok se nalai tongma. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaimani chini uddesho wngkha borok no chwng kaisa message rwmani kaisa. Jehetu chini dormo no hamjakliya, chini sanskriti no hamjakliya, chini porompora no hamjakliya, hino tei alada no nang thangma hwnkhe o alada dormo no nangmani jeta subida tongo bono no nwng twi tongwi basi. Norok tongmani kha oro aswk tei tamo bo tini sujak borok biglak no kha kisa mani twi bai musuk la pura no kha khe ST OBC ni tamo da oro mani bini lang ya. Nini asol dormo no hamjakliya. Chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung Kristi sanskriti no twi tongmani bagwi se chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono chini, chwng Kristi sanskriti no twi tongnai borok, borok no mano jehetu nirok swlaijagwi thangna, hwnkhe swlaijakmani borok ni jeta facilities tongo bono nirok nalai si. Chwng bono tongmani biruddho kosam khaya. Just kaisa kono kainwi subida ta nadi, kaisa subida nadi. Jodi se nwng ST quota nanai hwnkhe, jani ja Kristi sanskriti ni niyom bidhi no twiwi tongwi. Omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat haste ni joto haste o no chwng khaiwi tongo. Assam soro khaiwi paikha, Maharashtra soro khaiwi paikha, Rajasthan soro khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi, omo Omono Doctor Kartik Purang ji, agi no parliament o kokno tisakha, president no bo joma khai rwkha, o kokno twi memorandum rwkha, abono kwcharo omo implement wngmani. Hwnkhe o matter no chwng haikhe tei waisa tisap lai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelan bo khainai, rally bo khainai. Kwbangma haste o wngwi thangkha, tei baki tongnai rok chwng khainai. Ono khaibai pore chini oro ni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai. Hwnkhe joto buphuru khe thangwi chwng Bharat ha kotorni naikolnai rokno bo chwng rowui nai. Je Kartik Purang demand khaimani chini bukung bara rokni manthaino narwknani bagwi, chini jonojatini somajni moral values, kristi sanskriti no narwknani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswk saklaiyani muchungo tini, hwnkhe chwng joto samung khai tongo, omo chwng kotor wngkha chwng 25 December o tanglaini samung khaiwi rally kari somalochona khailai twi boni bini o thanglainani chwng joto khaksa khe yapri selaini chwng tonglaila. Hambai jotono. Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Acha, belai hambai. Tamo hwnkhe amo to aswk khe onek history kolok sana. Bharat wngkha democracy country number one. Ang hambai rwo puila kok chengni swkang tini o Kokpin Taidong News o je 25 tarik December aro bo je Christian ni biruddhe borok je obono twi borok je arrange khlaimani, protest khlaimani. Bono abono ang kuno dino right borok movement khaina bagwi adhikar tongo. Democracy country o sajak tongo. Joto borok peacefully without arms silai patham kwrwi joto borok borok association khai mano. Borok jekono freedom of speech 19 article o sajak tongma ba sai mano borok mungsa kuya. Kintu borok tini je sanai rok aro nukha, borok je sanai rok swkang sanai je ex MLA bo, MLA ex tribal minister, borok mung si Rampada Jamatia ji. Borok wngkha kaisa dhormo hwnwi, bo dhormo no borok kwthangya Jamatia hoda hwnwi Goria pojak palaio, abo teisa borok Biswa Hindu Parishad ni ba Hindu dhormo ni dhormo abo twi borok sangadik serious borok dhormo khlai tongnai. Ar jekono dhormo Bharat borso jehetu majority Hindu dhormo, hai phano Songbidan khe Bharat khe secular country, chwng jotono oro plus swkang preamble pori khe pori kha rwna hini kha oro preamble English tongo. The people of India have been solemnly resolved to constitute in India into a sovereign democratic republic to secure to all its citizenship, justice, social, economic, and political liberty, thoughts, express, belief, faith, and worship, equality of status and opportunity, and to promote among them all fraternity, esteem, dignity of the individual and the unity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th of November 1949, do hereby adopt, enact, and give to ourselves this constitution. Omo khai preamble kok bai chwng abo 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 kokno ba kokma, abo kokma kok kotham. Oro chwng toni khe chwng India kaisa oro secular country, secular, public secular, secular mani khe chwng hingkai secular country bo. Abo chwng nakai, abo je jabardast tongmani, Assam rogo ba tongmani state rogo ma hinya. Tripura o sina kaisa betikromno karo, omo nama je kaisa tongmani makai, khoroksa ex minister, bo de Bikash Debbarma bo Christian. Hingke bono actually sabo tongna bagwi, bono tribal affairs minister, bo minister ke sabo, abo kaisa minister mano muchungjak abang. Kaham khe no bini film bini kothor bato sami sabo basing phano tongo. Hingke borok kaisa nearness mani. Boni thani tabuk phano je aktor jagri tongkha, abo khe boni kisa kisa khe tei dhormo ni khlaikha. Dhormo to bo bujiya. Hindu dhormo sanatoni ang dhormo class khainani. Ang tini dhormo class khainani, dhormo boso ang Hindu dhormo tei class khainani. Ang tani tang Mahabharata porjak, ang Veda porjak, Purana Sanatana porjak, Krishna Sutra porjak, nini Krishna Bhagwan porjak, joto Hindu porjak. Ang kha, ang babu saya function asa ya sini Mahadev puji mondir porjak. Ramayana Mahabharata ang porjak. Hingke ang tini sai mare dhormo tamni, religious tamni English bai. Tamo dhormo. Hingke dharmik tamni dhormo dharmik kota, dhormo kota dharmik kota bo. Dharmik kota acharon tamo. Dharmik kota acharon khe bo kaisa bo kaham bo. Bo sadhana hwnkhe buini hamjak nangnai. Tei buini manwi no khoti khlaina nangnai. Onek kisu tongo. Hingke bo asole dang sui ST ni, ST ni, OBC rok kok tangwi phaikha. Ang abo sini ma sanai, chini borok sisi ka sisi jara, sisi jara sibaikha. Tei borok ma siko. Dhormo to abo sekta kok phaikha, walo dhormo kwbangma tongo. Abo bwrwi sana jana sabai dhormo bwrwi bung paikha. Hingkai bo dhormo obosi tong motamuti sat aat group oro kotor sima percentage sai mano o tini. Dang ta sanai makhe Bharat Songbidan swijak masa 1931, a somoi British India ni jorao swijak tongo. Aphuru 322 ni odin bebe 25 article o aphuru je communication backward lekha pora kwrwi tei kunu phano bojaya lengti gani kemairok orthat sikani alo phaiya mano bai swrwngna rwngna kwrwi omo hai bagwino British Indian jorao no 1931 census base khaino o Scheduled Tribes ni provision sujak ang susuk nangkha. Hingke abo Bharat ni Songbidan kaisa kokai 342 article A hingke ayo jongsa khaijak bolano 342 ni 1, 342 ni 2 hingke abo khai rastro koi takno jekono group no ST na bagwi rastro koi power. Chwng kintu chwng Tripura Bharat hamani pore chwng kintu A o bai chwng ST ya. 342 ni A bai chwng Scheduled Tribes maya. Chwng khai 342 ni 2 abo bai chwng rashtrapati bai orthat amendment khaijak ta. A Tripura borok a bwrwi borok sabo saboni saman list khai rokha tai. Oroni rajya sarkar ba oroni rajya sarkar list ma pai kendro sarkar rashtrapati abono onumodon rwi hingkai abo khe ST khaijak. Obo hingkai je constitutional fundamental orthat bini yaphang ni kok. Hingkai abo sana khe recently je to miyani kok ni swkang moto kote nukha je 25 tarik December tentative date borok movement khaijak. Jara Christian nairok, ba Christian nairok, borok bisi khe. Hingkai borok saka double double facility nai tongo. Jodi no kuno Tripura hao omo hai double facility nai kha kai, tini je Milan Rani Jamatia, bukhuk Milan Rani Jamatia, nwng to Sanskrit ni kaisa phwrwngnai Tripura University ni kha thango. Nini IMS porimani bai nini uansukma to ulta MA ni jagao AM sing thumya bo ulta si. Karon nwng Tripura itihas bo saimanya, bo bupha ko chakri khaikha kaham da kaham position, ang just imagine khaimani ang chip siya personally. Tabuk nini nukha bo ang nukha kaham sai sai kok sana. Hingkai norok hingkai Tiprasa ni bisingo saimanya nwng bo school o Banasthali jagao porikhai thangkha chwng. Aro Rajasthan. Rajasthan no de Banasthali school o porikhai thangkha. Aro to Hindu fundamental class bo ang sano. Hingkai bo Bikash ni, minister Bikash ni bini Tamo khainai abo, bo kumui no khlaikha, bo kumui no khlaimano. Je thwikha ani bondhu, je Rajnikant Debbarma bwsajwk aro phaikha. Bo aro master degree khaikha. Singla sambo tambi mung maya. Eni last samai makai. Tabuk chini borok bwkha sao chwng Sanatan Dharma, bwkha sao chwng Hindu. Actually Sanatan Dharma ni asol je kaida bong je kwmani ang se Sanatan Dharma ni borok ni je Sanatan Dharma. Sanatan Dharma se principle bo boni asol raida kaida borok saiman. Ang khakho saiman bak. Trai dosa principles of the Sanatan Dharma kaida. Norok to bai singkang tei sai. Puila swngo honest. Honest mane hinsarota Bangla bai. Refraining from injuring living being ba jibe hotta na kora Bangla khai. Mane jekono kwthang mwnwi thangwi wngkha, kintu omorok porjonto thangwi manya. Mane bwkha bai rok. Obo hwnkhe borokni asol je borokni tamani Sanatan Dharma asol lai khai. Borok kono kwthang manwi phai thangwi no bwthang maya, chibuk sindai bwthang maya. Abono refraining from injuring living being. Orthat kono jib gwnang no ruang no thapli tiyong khe mungsa kono bwthang abo Sanatan ni dosta principle khai. Abo building building ma khai bisudhu borok dara kono sitra amtra sai manya borok bwrwi bwkha manya kono manya borok no tongnai. Goodwill hwnkhe subesa mane buino sukha tham. Goodwill mane goodwill mane goodwill subesa subesa buino thama mane. Mercy khe doya khakma gwnang. Patience khe dojjo gwnang. Forbearance, sohonshilota, self restraint, atmo songjom, hwnkhe generosity, udarota ba bolong thuma koror, hwnkhe asceticism, topos topos khlai borok kaisa borok ni sa Sanatan Dharma ni principle bari di. Hwnkhe ang ta samai tamo. Hwnkhe tabuk chini borok Sanatan Dharma Hindu. Baksa sa Sanatan phiyaba ang nukha, Satish borok, jak thangno borok le, arang tribal borok Hindu yani. Chwng Sanatan Dharma chini tribal kaisa animism. Animism tamo, animism kaisa chwng je, nuk je Ishwar kaisa chwng tamo nang si borok hangnai dunai nei, rathar mani animism no. O animism o chini borok pagi. Na tamo India ni kwbangma tribal no Delhi o last year o movement rok movement kha. Ang si khobor ya tongma thangmaliya. Rang puisa to kom na member rok ni bongya dai dam twi. A somai borok saka chwng Hindu ya, chwng Sanatan ya, chini kaisa chwng kutung. Chwng alada tribal ni kaisa dhormo alada chwng animism bani stupid mani borok ang phaimani abo tang koya. Hino o je o sama miya mani phainai rok. O je Santi tamo Chakma babu. Chakma babu khe to tabuk saka Tiprasa rok tabuk borok chwng to tongma ya kho. Tribal ni kaisa tong tribal ni kaisa tong ba. Chwng saimano Tripura ni assessment no. Norok thangnai di dolai rok. Bangladesh, Mizoram ni, Assam ni, Arunachal Pradesh ni bwswk Chakma Tripura phaikha. Chini Tiprasa tao khasiya bo. Bai district thangnai yang sumung korok jotono chini borok yang ni Tripura rokni. Tini tei kongkhe barong jaga no Chakma rok wanjwi bai miliwi sika. Hingkhe Chakma maximum to Bangladeshi ni, Bangladeshi sanjibani hingkhe India government bono directly indirectly borok chubawi Tripura o borok tongo. Chwng kaham khe saimano. Borok tabuk Bangladesh government ni against o sama khai tongo. Chakma rok sama khai tongo, bujo saimano. Abo borok borok Tripura, BC West Tripura thung, Bara district thung, ba borok borok belai kheno yang Gonda sora, abo Gomati district, rok sabai rok. Kwbangma aro Tripura rok yang rok, borok kwbangma rok ma thangsu. Bangladesh ni Chakma rok phai. Jai hok, ino Chakma, je borok mai phai ma to o de Milon Mani, Jamatia juk ma to bosiya. Bai dia sakle Tripura bo. Soi tai chakri mankha, rang kwbangma no. Ang tamo nai kaisa drugno sino. Mane, Tripura bai songni basa ko. Borok chini dopha bai ali sama khe dopha kha. Prithibi ni itihas o, rashtra songni aino, religious freedom, marriage freedom no bosai man. Religious freedom and marriage freedom. Kaisa mantri kono yang nang khna dabe nang kaisa mantri kono yang religion no ko freedom thangya. Ini thino Bangla Pakistan, Pakistan kaisa tabuk sumsai mano Muslim Islam, Islam country. Ende Bangla thangna sibo tongo. Hino bo tongo. Hindu bo tongo. Ende Christian bo tongo. Christian to Pakistan bo tongo, Pakistan no nai. Hike, borok abo hai reservation system kwrwi. Walo ST, OBC ni reservation system kwrwi. Finally Bangladesh kwrwi. Hingke India tani ma khai ta bano ang sika. Hingke Bangladesh sok bai dhormo bo seni bibhajon wngkha Hindu dhormo. Bai khe obo seni bibhajon saka. Hingke boni nok saimano. Borokni kaisa bed ni kaisa bed borokni. Bed ar bokatu. Obo saka khai borokno. System dhormo. Shastra divides society into society of society. Four into four divides into four. Char prokar ma khai ta tamo Brahmins. Brahmin dawi musu tong sara ba kosma diya. Entire population ni. Brahmin samung tamo, bongni samung tai, Brahmin kwrwnai, orainani bijap. Hingke borok, tai bo thani borok no kayo sengse mano. Tripura o, Brahmin wngwi sing Tripura o, raja rok Brahmin wngwi, Hindu wngwi, bwswk khe dun dun jaga, tini Udaipur rok yang tamo kwbangma, abi yang borok dagi tongkha, ang thani boi tongo. Milan Dani Jamatia, tei makhani boi khe tongo, ang bwswk dun. Abono wngkha khe Morunottor, Bangla bai khai. Thwi tangkhe raja rok kaisa kaisa 16 dun. Kaisa rajbari borok thwi kaisa jaga no, adan tang thangwi. Dharma nang susan, o Tripura o, kami kali kali khusi nango Brahmin. Yakung soi bata sari twi sidoi twi mango. Brahmin susan, thang West Bengal di. West Bengal Brahmin biruddhe সংগ্রাম চলছে, no, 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 Dalit rok, Tepasi rok, bonchona khajo. Ai ni dirasa pun mo, siya mo. Intan pasal na kai sate sini toro, Brahmin biruddhe busugo. Khotri rok ruler, ba administrator. Kaisa tini pasal sata pasal khotri rok mongso. Khotri rok ni sisi apa? Absolutely complicated. Nijini obosthan, Bangla no, nijini status porjonto, position porjonto, tabuk Tiprasa rok ni meko. Who am I? From where I came? What is our descendant? Forefather origin, ancestral origin, history, life, welcome, public life, welcome, welcome. Hingke tabuk phaidi, PTO boiso, boiso phone khe, but artisan, merchants, business income, tradesmen, farmers, kherok rang no hamong khe awa te bochor, bono bai sokta. Tai khe sokta servant, bono khe servant. Sudra tamo, bono laboring, that is servant. Sakha tamo. Abo hai khe dirgho bochor tai 2300 bochor porjonto motamoti, omo hai khe khaimani yagulo no, tini Hindu dhormo proborton wngwi, je kaisa borok no, o borno system chalung no, Bharat Songbidan sidu, sikito buddhijibi rok, English amare hotino, one for all India tamo, kusa tongmare, oro sikito, sikito, kotokla sini bibak tongo, omo no jodi no mai khaitang khe, oro India ni je borok rok, equal, mai, equal development nana. Aboni bagwi no, omo hai khe borok bakha. Hingke tabuk khe kaisa tongo, aboni bisingo se. Ang sakhe bisingo kaisa bisingo tongo, Dalit ni Dalit untouchable. English untouchable. Orthat, bongni bwsakno nangwi maya, bongni nogo hapnai ya, baina sma tongnai. Ospisho kaham bahai asma tongnai. Untouchable ni kaisa sok tongo. Abo sabo, o muchina to dumok tongnai, abo untouchable. Amo kaisa nai bibak khaijak mano, abo bhai development tongnai, bhai kaisa India nation nai. Kaisa nation ni India kaisa country. 91 ta India nation city rashtra tongo, abo India kaisa. Dai dai omo kaisa rashtra, mono ma dakai, Bo omo hai joto kisu kaham haiya, joto human right violation khaiwi bo rastro ma sonai. Abo khai rastro songni ain je United Nation decree 2011 je boroni je kapi tongnai, abo bini pore se mano. Da baksa matwi tini je chwng Tripura ni je o borok je kheta rikya tangwi MLA boni thani tangno khobor na bini bo Assam rok bai thangtu bai Assam ni bai Bangla jaga bini Assam ni bising bai ang tini bo first and last bote sana nai khanadi. Tiprasa rok tini Christian mai pesone ni tamo protibondhok wngkha ba tamo loss wngkha, o Tiprasa tamo khorikha, abono kaisa nwng hukung sowan hai grasdi. Je borok nang ex minister bini bwsla Saint Paul thango tabuk engineer. Bo bo chukri tini bo sawa saka bo tamo saka Roman script wngkha bo foreign language. Sasti tai o Tiprasa language bini bo local language. Baba re, nwng jodi aswk language saka nini je tabuk Goria Academy no tamo CBSE bo English pori pori nwng abo Sanskrit khai sini. Hai khe se bang English sa sini. Tini tamo kan Hindu ta kaya yanda tabuk je school tabuk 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 O sini mungkha Vidyajyoti. Vidyajyoti to English medium phaikha. Kaham kok. Enta tani bai tini sasti last belung kok tani Vidyajyoti education tukha. India state government. O Tripura ni uthi borok hai. Wasok bahama bwkha buhai kata. College lekha pora pori bang pori oi. Professor wngkha, advocate wngkha, doctor wngkha, engineer wngkha, officer wngkha. Aswk mungkha wasok bota, wasok bota kok. Abo kuno bong tesa opposition ni jati kuno jati kuno neta jati kuno buni kok chinta. Tini oro Tripura o bot bot proman khe saka. Jodi apni Christian Tiprasa upojati, mane tini bo double two nine proman khe ang bono 1 lakh 1 lakh puisa ang tubui. Amai kuno proman khe. Tripura o chakri bakru, sikhe na mapan tun, mapan tun. ST ni oro bang oro sachikya. Sudu ST, HC, OBC, minority sachikya. Abo na tamo nungya babo, ma tamo nungya tamo tamo sakna ang buji maliya. Bang sakna bang office khenaya. Khela ni benefit nangya. Nini kheta kaham nang, alo kate benefit nang na, nini alo kate benefit nang, tabang kaham chini buji bang. Jara agriculturalist, otha kaham kisa borok, ba alo kate borok bo kheta bo mai kaham, borok abai nayo. Nang mo hayo bo phani borok kaham abo phani. Nini omra tabo omo bongora 1.35. 4.35% Tripura o Christian tongo tabuk. Catholic joto 4.35%. Hingke nini aro tabuk phano ST tabuk khe mahatai. Nini bilang hal jama dani bagwi nini bwskango bagwi kok kaham phai asuk de. Phiya nang wala chok, nang apro joto no nang percent nang ST kami khnai. Nang to Bangladesh bo tabuk illegal ang sabuk sa nang bai bai. Bo tini kok wang di ang bai phai nang. Tini ba chita nang kok sa nang. Tini kok kai nang sau. Ale nang bai kusi sa kai. Ang no omo hai samai nang kusi sa kai. Nang to ba le bo. Nini profession nang khibo, nang samaj ni bagwi nang tamo khiya. Norok bahai borok no lama kwrwi tongsi. Nang khai nini no bahai, nini develop andolon khaidi. Nini no bahai khe sai norok. Je ST oro borok khisi nang, borok jokhon chita man khaidi, borok no khaidi. Nang aswk nini bagwi songwi tamo phaikha, phai nang phaikha no. Article, bai songwi article nai. Nang nini aswk. Suwa tebe nai, data tebe nai, lakh khe khawan lakh. Article 25 kori, bapa article 25 sab sab kori. Rukho nang tini kharan bai thangai, da constitution India kori. Nang Bangladesh sama phaikha bai. Ei sa nang sama Indian bai. Amo to thai mano, Tripura sama khainai sita Congress party Bangladesh phaikha, borok abo illegal citizen ang part 2 article 5 to 11. Pai nai nang. Aswk jaga o phiya oi. Ang tabuk posa khayo. Tini chini debam nang borok social media no bo sengya. Norok de sa tong kasung mar bosok BJP ko waka. 24 no BJP ko phai sengya. Ang BJP against hamya. 24 phai Tripura no BJP sorkar kwrwi. Sudu matro Pradyot ni thung thang karne se. Pradyot joto no Congress CPM ko rangkai. 48 seat 48 ta. Sai talo. Norok Pradyot ni. O thik political business politician se kwrwi. Talent talent ni group borok ni. Sopi bisa kwrwi borok ni. Eko bodi bisa bong sai norok. Abo hai se no tini o borok kom. Kom phai. Kami borok no bai tau. Khadi. Khalai borok. Ang sana ma wansudi. O Tripura hao Bangladesh nung sida si, Demiran Dani Jamatia nung sida si, je Tripura hao, Bharat Bahama kore je, obo bai nung koi kha, asa tang koi, tang kai, eka Tripura University library mama tang koi, Tripura mama Tripura. Bo bosor bosor tui phai, tui phai, tui phai, Tripura hao, without parliament amendment soro hao, Tripura soro Tripura, abo sida si, abo sida si jani, abo man kono jokhon kono thango, moro jokhon kono, Hindu jokhon kono, Tripura Hindu jokhon Tripura jokhon kono, Africa no bai, Tripura no, ko khai, na Tripura Hindu Tripura Hindu, sida kai, abo kono jokhon. Ang sorong bai, ang jokhon bhal, ang jokhon bhal, ang jokhon bhal, ang jokhon bhal, Phiya ba, ang bo samai Christian bo. Christian, phaising kau saka, ang bo tamo bolai samaya. Prithibi o, sabo kau rasa, walo sa sasung khati sama, Christian country si. United Nations ni Security Council ni five permanent member ni bisingo, China bare, joto Christian country, France Christian country, Russia Christian country, America Christian country, Britain Christian country. Abo bo Narendra Modi thana kahai sama oile, India ni, saka bang kau samaya. Omo hai, bo tabuk, Modi tamo bo, thani bo saka khairba, even Manipur o, Kuki Christian no, oto sakha mani jokon, Joe Biden sarkar, no soba nahan sarkar, nang yani, oto sakha, bondo ma khairba, ai, society sakha. Tama sudah deh, no sakha ST batil khai, no songbidan ko ST swnam maya. ST nang jama tadi, nang boss maya. Abo ang sakha BJP sorkar tei bisi kwrwi kha, April May jokhon election no sakha BJP tei phaiya. Sakha phaiya, nang Assam bo, nang abo tamo nang, asal asal detail khai maya Hindustan khai maya no, da pina tamo sakha, ei santi bikash abo songba ba, abo ang sakha mano ang sakha sakha mano 80% sakha mano Bangladesh ni Tripura mane, se Bangladesh ni Arunachal ni, North Bengal ni, joto phai phaiya maya, Tripura bo phai tongkha, bo abo sini sini abo sini nang, tai songkal nang khai 1980 ni bubagra list ni kisi check khai borok. Karon borok siyasi phai de. Siyasi ta tum obo de borok san hajar. Je borok saron sai borok maximum abo yang borok bini borok tongkha dara joni pai tongkha. Hingke Tripura jero agi sakma tongma. Hingke tongni abo hai kai. Sute joto ati borok kwbangma. Bini thani norok dolai ni borok sali borok. Tong tek boni yang. Tek boni tai boni baru phangkha ba tek boni joto jaga boni no. Borok de borok sai. Gabang prosason borok borok phai borok borok asal upi. Hingke phai Tripura khai borok borok. Tamo nai di. Tamo Tripura bo. Je Bangladesh ni Bangladesh bai bai. Ang ang bujiya. Kubui sakha nai. O Tiprasa rok jodi no kubui thansa kubui buji nangnai. Ha, aboni bisingo kubui jodi no. Soba soba panjai thana jai. Sabin gola bung khaim kubui. Paya nai. Ang twi so. Iro no. ST ang kham thok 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 thok. Barabar ST. ST to bala mangsa soba de mangsa soba. Tabe ST soba bung bala national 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 jai thana. Ha? O ST to ST to bala khase no. Joto ST national khai. Ani bisa sini. Sara Bharat ni ST joto reservation abo se duty khlai BJP phan tongo. Obo khachi maya soi obo hoite mula nai soi tabuk obo joto moto kha ba donyo. Adibasi dol ni songsi jona dabi kisi thangna rok borok kaham sai sakri wa bisingo se borok ma tongo. Borok to BPL jota ni tongo. Borok se Brahmin bo bikhai tongo sale ang to bon basan khai dole. Dili rok sale a Brahmin ni babi babi bicha mangke kha kha ko. Adibasi dol se ma ko se ko. Abo Supreme Court borok khai ba. Tripura ST ni borok ST babi khai ba. Tripura lo khai talo mo ST babi khai ba. Baba, nang sara kaham tini sakha ang kisa Hindu, je Hindu ni, abo sabo Hindu, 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 nang ni bo Hindu, nang sini bong masina babo Hindu, nang Hindu ni odhikar Tripura hani nokho abo no bokol taiba. Nang montri MLA sa professor, lecturer, advocate, nang oro bosok no tini nai soti la. Omo hai no, o kaisa khe hai musuk saka tongmani, masa masa thong thong ya beta sa romoi tongmani khai hai, sikok kok nai nai. Obo sikok nai. Ang tamani ang Christian dasma. Ang hok Christian bai ang Christian ang Christian bai ang Christian bai te ko pas ko sa ti bang so, elam khayu. Te bang pas Christian no. Ang hai tamo si, Kali puja mas Kali punta mas, sani sabu punta mas, maso punta punta Kali punta mas. Ibu si mon thangga, Udaipur, mon si mo thangga, mela ro, sani sa na aku dusai node. Ang ekdom mas koi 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 aku proti mas ang thangga tebo, Bangladesh company chalai nai. Bo ni sami sa phasai probo, babu sibai hamai, bibili tina tabo. Olo kasi melo balu hama prekai, dela doro. Wan jero mana mana bani sinai kai ba. Jot to pakai ni. Uno article o, 1 number mejam article o ang semu. Obo hayo. Jot ao kuno dino opo song lagi paham semiya. Dei, jot doro prosason kami kami boni tension nang ko regular. Odilung janai, boni facility manai, JCB manai. Kaisa sakni gwnang, boyes nang ko service continue nai, joto swi kaham kaham borok mekhe nai. Even no thangnai Bangla hani kaibo mokol certificate nangya khu, luku bangai pass nai pass borok nai. Bwtwi kena kha borok, thaini abo sanjai rok kusung borok, phutung pharang gaban jahai uli kasi oi poriya, ram sari sari ya. Ani jini biri pori poriya ngai, kichu na ang bisa do, ki pasro mami mami saya. Ai papi, nara 25 December Christmas. Christmas, wal wal paismo Christmas nai, oi ekdom, as mai to sai pandai. Kokha expected, hale sma koi ne, hale. Tini jotono, o chini ha amra Bidhan Sabha seat saito, bono thok kono samai janajati rok tini Rampada Babu sa mukhyamantri salai rok sason nakai. Ang ri dabo. Ang ri thang gabi gabi, ang thang dono. Bro mai desuk dong, sokor ba thang. Kela sana bini boksa dono. Kopi bro lori, ani SS ni SS ni ko dam lori. Ang thang thang khele dong ba. Mo ba thang dong wa na ta sa dong le. Kela sa dong ni, recently nang sa pinchi ko ko diga. Bo jaga mai wa ya. Sung tong sa na. O hani bwsa ko ba thang. O buk dai. Ko ba thang ko ba ya. Sung to buk ba ya. O hani bwsa pi ba sa. Chi problem main problem ba. Khatani bo kiri kha kha, 1971, bo 62.33% aro Bidhan Sabha nakha. Anta bo joto document rok sokya kha namani, census rok sokya kha, 1941 bo masa, no census bo cancel kore di. 1971 aphuru hazar, duma, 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 1971 aphuru. Mane 1941 aphuru nakha bo masa, ti bara ko. Anta au, 1941 census bo 1971, ti bara ko, masa ka ka ya sama sama dia ko. Ama kin kha kha le, abo ko 1971, sehingga dia bisa kha. Abo ai ni bisa bo ko sa, bo ko sa, ti bara ko, bo ekdom lawyer ko, ang ri tabo, bo montri kwrwng, bo sigi to, sigi to, budi, bai, SB bai, bai, SB bai, bo, bo, bai, yang so. Ang ke budi, abo, lo, bai, mina, bo, nang, ya, hai, buni, bai, pakla, sakla, bai, ai, phone, abo, bai, correct, men, bai, juna, bidan, yes, men, bai, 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 ni, men, problem, tamo, o, hani, besa, o, bida, besa, abo, bai, abo, bai, man, le, man, bai, tipa, khisa, man, bai, amo, bai, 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 tipa, khisa, bai, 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 Kubui lama tei kubui kaham lama tongkha, nwng jesa ang nokhi ni buisai ni nang rosani ni, jesa khainai, bwkha se thoroi nang. Ang sab tongo, ang Tiprasa ni kubui, proper religion ni bagwi ang sai tongo. Ang kunu nini Hindu khainani bagwi video saya, Christian khainani video saya, Sikh khainani video saya, nini Buddhist ni video saya. Ang tini Chakma, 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 80% ang khaimani abo kubui. Ang no black media. Abo 81 ni census sa total black khainani. Ang thanai joto source. Ang bo joto joto sana yakho bo. Ha? Tiprasa thansa tongthung. Abo sana yo. Tiprasa thansa tongthung. Bai tini Tripura o asok Christian bangso. Mai tini sa Tripura Tiprasa o Christian minority ni kuno oro Bharat o Tripura ni kuno minus area ni oro pass rex se. Omo de boni abo ya ang ya. Hujung ka mukha, abo de boni mukha ka ma ta yin Tripura sa bono. Ang ang tini sabai je inspire sa ya. Tripura o Christian minority ni kuno seat reservation ora kisi gui. No kono kha paro asok sa bo ni Tripura bo Christian minority ni musu wan ora nukha. Kebe ST OBC ni ora. Oro minority ni ya. Total minority ni 8 point something tongo. 8% nukgo ba. Total minority Muslim ni bagwi abo koron ni ba. Bano kasa OBC nukgo. Bono OBC khobjak, Mugol OBC khobjak. Hindustan ni sabo nukgo OBC khobjak. Nangkha OBC. Tei nukgo disabled handicap. Bujiba? Tei handicap. Tei tongo ST, OBC, HC. Tei direct sita arab ba. Ang sabo oro nukgo kisa minority nukgo kwrwi. Omo ba kasa omo no obo sa sa kwrwi. Tamo sa khe rok ase kok sanai sai susuk ni omo nukgo kwrwi. Ang sa ni. Omo tiba mo direct nung ta kok sanai. Ma nukgo Tripura bo kisa minority bo kisa double ST dina kha kwrwi. Ang je sai sa kha ta. Chwng wngkha BJP, national BJP oro phai, ni oro phaijak, Tripura o, chwng khaini borok nang. Already aroni phainai thabo khlai Supreme Court lawyer, and justice ni je bhag naro Hindu. Abo khe borok khlai 521 article simi, bini tani aro phaidi kwbang tongwi manna, borok bana si tongwi manna, borok simi da. 521 article simi borok ready kha. Hingke borok bill pass khaimaya. Bai bill pass khaimaya, Lok Sabha o tini borok tongmani kwbang majority, kintu Rajya Sabha o khe 295 ma 97 tongjao. Hingke tabuk ya. Pass khaimaya, tabuk ang sukha sable. Ang koinai. Ei je Christian samaj ang koinai. Ei religious protection ma article saika, 25, 26, 27, 28. Abono tangka sadi khai, tata khai, kuno wana kre, parliament o lambo bo tong ko, abo bill akai bo ko, abo Tripura o amar last ase pass ko, o mai ma mandar sa hai tong se, Christian takhuk bo khala takhuk bo takili, ang tini khaksa lawyer khai tongo, obo parliament bill o tangye ko, ai ma te asuk Tripura Christian Suraksha Moncho, sumo immediate khana tang to, sumo, chini je right ma ti, sara prithibi, rasa sara kono tang nai, sumo India government mung, joto khai, Christian Suraksha Moncho tau, immediate khai November, bising khana bising tang Tripura Christian Suraksha Moncho khai. Chwng aboni bagwi sudu India simi chwng. Je tini India rok joto borokno secret number aswk ni kok abo chwng mai tongma chwng sinai. Chini kha kolom kriya. Even obo nang bwdai sa prithibi o, obo last ang sa prithibi o Christian rok 31% Hindu khe matro 5% chanda borok sama kobya. Ang Christian rok kobya. Abo prithibi no khe sabo Christian rok America, Russia, Bigla samsa dunia pai tongo. Dunia pai Britain abo pas Canada, Australia, New Zealand, Switzerland, Italy abo pai pas abo. Hingke abo sai koi. Khal ko. Nini khal ko Christian rok budi budi Christian rok sama. Abo Christian Mumbai rok phai. Nini abo gari omok somok. Borok phai abo. Ha? Japan to bai to bai Christian. Thang na ge, ani ko ya. O sini Tripura kok sini sa oi, ang sigang he bas bai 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 ang bai. Bai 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 sini bai ko bai asa bai bai man. Halo ko hambai. O kono issue ko ya. BJP ang jari si ko ba ha su no. Halo to. Ang jari no sini bai Hindi Hindu Hindustan. Samani bagai. Je bung moto. O moto no rino bang to samsai. Ei je chini desho ba chini rajyo, CAA twi je ain khajakmani. Tamni bagwi abo CAA ain khajakmani wngkha Hindu rokno safeguard rinani bagwi. Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, Sri Lanka, aroni Hindu rok jodi satok twi wngkha hwnkhe, borok jate India o phaiwi, borok jate safeguard nai manna twi. Hwnkha khe shurute CAA se wngkha. Aboni pore chini rajyoni khetre registration sana thangkha, aboni pore NRC, Hindu jara 2014 ni 31 December bising jara phainai, borokno o jaga tongna bebostha ma khainai. Ar jara non Hindu, borok bises khe thuruk dophani jara dhormoni borok, borok hwnkha khe 2014 31 December bising bo jara phainai, borokno khlai rohornai, CAA ni pore NRC kha. Aboni pore chwng nukha borokni thangnai UCC jeta ain 2023 o bisingo no borok July mas tiko Rajya Sabha borok pass khaikha, Uniform Civil Code. Hwnkha khe ei somosto khainani uddesho tamo ba? Mul uddesho hwnkha khe Hindu no safeguard khaidi, ar kubun dhormo no bahai khe sosoi man, biroti khai man, sokomoi man, a prochesta wngkha BJP ni prochesta. Abo thangnai ei je Jonojati Surakha Moncho, sara Bharatborsho Hindu Surakha Moncho, Go Surakha Moncho, ei somosto name asole nirbachon toiri khainani. O prochesta ni ongo hisabe no borok tabuk je Jonojati Surakha Moncho, BJP, RSS je khorang tisamani, asole abo songbidhan birodhi, abo chini je hajar bosor je traditionally chwng je tongwi phaimani riti niti, aboni sompurno birodhi, songbidhan ni 25 nong dhara onusare je swijak tongmani, chini Bharat o jekono nagorik, jekono dhormo bo grohon khai mannai, dhormo biswas bo bini bisingo bo tongwi mannai, prochar khai mannai, chwla bwrwi dhormo ni bisese poriskar bhabe 25 nong dhara o songbidhan ni lega swijak tongo. Kintu tabuk borok BJP RSS songbidhan mani ya, songbidhan no oswikar khai, songbidhan ni raida ni birudde bachawi borok tabuk ei somosto kormosuchi nawi, tabuk borok je Hindi, Hindu, Hindustan, Hindu rashtra swnamnani je emang, o emang digi no borok tabuk twrwk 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 himwi tongo. Aboni no ongo hisabe ei 25 December jeta Jonojati Surakha Moncho khainani bagwi je, jara Christian dhormo ni biswas khai borokni Tiprasa hisabe borokni security manglak, borokni ST facility je manmani abo manwi manglak, rwi manglak. Othocho ST, SC, OBC, relative ei somosto wngnani abo kono dhormo ni bhitti ya. Abo orthoniti, samajik, bini kristi, sanskriti, bini bhasha, abo national, international ekta index tongo. O index ni niche tola jara tongnai borok bibhinno bhabe borokno ST, OBC, SC, ni primitive, erokom bhabe bakjago. Dhormo bai kono somporko kwrwi. Kaje obo sompurno osangbidanik. Kaje ei dhoroner kormosuchi BJP RSS ni torof theke jeta najakmani obo kono mote thik ya. Abo asole abo khaiwi bo chini rajyo o oro walai subai khainani Oro kore khainani, borok khe rajniti ni borok kheno obo khainani chesta khai tongo. Tobe obo somboi ya, obo kuno moti somboi ya, Tripura rajyoni borok. Abo khe tini ekebare onek soto soto bosor romwi no oro tamnai bibhinno dhormo borno nirbisheshe borok no jaga bini choli phaimani, kasa kasi logani tongwi phaimani, para gana gani tongwi phaimani, obono BJP RSS nai phano sogwi manglak, chwng Tripura rajyoni borok. Jekono rajniti to khaimano, kintu dhormo bagwi dhormo bibajon kuno mote obo oro choli. Jehetu Manipur bai khainani chesta khaikha, Manipur khainani sopol wngkha, ang kha khaio Tripura rajyo sopol wnglak, BJP RSS borok state side o tongthung, obo jaga sopol wngthung, sujok tonglak kha khaio. Kwbangma manjak Tripura hasteo 2018 salni ulo, tabuk bini saka CAB kuwai phuru. CAB ni jepho tama khai phuru, Nagorik Surokkha Monchoni Kanchanpurni phaising tei Kanchanpurni bisi sai je, omo naksong bebak abono, joto bai eko abo hai khe sur suri tubu. Abo jorao CAB ni bo, Biswajit Debbarma, ai nai prothom bo, sal gwnang phano butharjak kha. Tabuk tei kisa Khristan ni borok je borok ni je akromon je, December ni salo Khristan ni birodhi je borok Agartala o kotor kaisa lukuthum panda khlainani thangwi tongo. Hingke tabuk je situation no bwskangni salo je CAB phuru Biswajit Debbarma je butharjak je amo khe conflict mani hai. Tabuk bwskangni salo bo uansuk amo hai wngmani sombhabona rok bahai. Ang wngwi tongkha abo bahai khe bahai khe hasteni joto. Ang kha khaio, ang tini sombhabona tonglak ang kha khaio. Karon BJP RSS borok jesa phai naitung, BJP RSS jara khainai. Borokni bisingo dhormo niropekkota je character, je choritro, abo biyotoman. Onekanso, odhikanso BJP RSS khainai, borokno somorthon khaio. Ang ani bisas khaya. Karon abo kwtal khe tini o jaga no niya, chini je dhormo borno ni kisa chwng kasa kasi se tongmani. Tei abo salsa bai BJP RSS thangnai Jonojati Surokkha Moncho ekebare horwi ekebare thapla chagwi mannai, abo bo ang bisas khaya. Tei 25 December borok jekono gonotantrik songothon, gonotantrik right tongmani oi meeting misil khainai right tongo. Kintu ang kha khaio je borok birat kisu khai mannai, abo ang tabuk no kha khaya. Ar asole BJP to omo khainai no, chwng bebak no saiman tongo BJP ni ideology somporke. Borok to tamnai chini Bharatborsho ni sunagorik sabo wngnai, abo constitution thik khaijak. Bharatborsho ni sunagorik mane sabo wngnai, nini jaga jaga Bharatborsho ni sunagorik ya. Nini jaga pitribhumi, matribhumi, India wngkhe no Bharatborsho wngkhe no, Bharat ni ha wngkhe no, Bharatborsho ni sunagorik ya. Pitribhumi, matribhumi abo punyobhumi jani bo sa jagani sunagorik. Hingke punyobhumi mane tamo, Hindu ni punyobhumi hingke Gaya Kashi Vrindavan. Hingke o jaga bo asol sunagorik wngnai. Tei Khristian ni punyobhumi hingke Jerusalem. Hingke bo jehetu bini punyobhumi Jerusalem, o bo jagani sunagorik ni. Borok sikar khaina naiya. Thuruksa ni punyobhumi hingke Mecca Medina. Hingke thuruksa ni bo Bharatborsho ni sunagorik hisabe sikar khaina naiya. Othocho Buddhist ni punyobhumi wngkha nini je Bihar o. Hingke tar mane Japanese, Chinese, Buddhist dhormo grohon khainai rok, borokni punyobhumi jehetu India. Hingke oro ai Bharat ni to harap twi twi jahai bini. Bo jekono jaga tongwi, bo jekono jaga nai. Bo bini je bwsa, bini je abo bono bisas khainai prithibi bo jekono jaga tongwi mano. Abo ni, abono sikar khaiwi, abo Bharatborsho ni sunagorik sabo wngnai, abo ekmatro Hindu rok se Bharatborsho ni sunagorik wngnai, jehetu bini punyobhumi Bharat ha, abo, aro onno rokni punyobhumi jehetu. Aire, tei borok jagani Bharat hani sukutro ya, sunagorik ya. Ei dristi naimani je borokni je naimung. Obo to ekta, mane tamnai songkino chinta, ekta bini kami chinta bo. Obo kuno mote wngnani thik ya. Hingke BJP to suru theke nai tongo. Ei tabuk borokno samani je Hindu rok je reservation, borokno ST je quota, sujog subida manglak. BJP RSS to nai tongo. Borokni bidhuti reservation tong. Hingke ya bising Bharatborsho prai 80% Hindu, 80% reservation nai. Tripura rajyo jodi tabuk 70 jodi Hindu khe 70 reservation nai. Chini ST jodi tabuk Tiprasa ST jodi 31% ba 33% ST khe 33% reservation ang swngmani tongo. Hingke o reservation jodi tabuk Dhormo ni jodi reservation khe ang khlai, ere pore chini Tiprasa ni manthe hain se kogwi thangnai. Hain se kogwi thangnai. Hingke ei dhoroner obibechido sisi sulok chinta bhabna khe Jonojati Morcha BJP RSS jeta khai tongmani, obo sompurno ekta tamnai British molok theke khaimani, obo to kuno mote BJP khaini philip thung, BJP ni tamnai RSS, tamnai Jonojati, oi jara Surokkha Moncho jara tongnai, borok sudu no obo no ang kha khaio, songkha khaio, issue ni ataro, hoitoba political party hisabe borok party no tisaka, hoitoba rajniti uddeshe borok obono bebohar khai mano, khaini chesta khai mano, kintu borok no somorthon khai. Bwskangni 2024 salo Lok Sabha ni chongmari phai tongo. Kwbangma political leader rok abono politically analysis khlaimani yagulo. Borok aro borok omo khe nukjago, omo khe sai tongo je bwskangni 24 Lok Sabha ni nirbachon o borok dhormo ni dik twi abo hai khe vote bujani pathani bagwi obo hai khe uansukmung yapri naharkha. Abo haste o teibo oro bai thangnani bagwi se. Bo hai khe phirokmung rwnai je abo political agenda khaijak. Ano BJP RSS to political no bebohar khainani chesta khai tongo. Tobe ang abono rajniti dristi twi nainai samajik bhabe ekjon Bharatborsho ni nagorik hisabe dhormo niropekkho songbidhan maniwi jara cholinai borok prottek no ei dhoroner chinta bhabna twi chwng kha kha bachanai. Kintu tabuk kok wngkha nirbachon ni kaje bono bebohar khainani chesta jemon khai tongo. Aro BJP no chwng bebak no sai mano je BJP bahai khe tamnai anti Christian, anti Muslim, anti dhormo niropekkho, anti unity khainani bagwi je somosto songbidhan bagwi nwng kwmajaknai kiri tongmani jaga CAA khaikha, nwng kwmajaknai jaga o kiri tongmani jaga o tamnai NRC khaikha, nwng ha kosok nwng kwmai tongmani jaga o onek jaga swngna phai forest ni right mankha, o right no tabuk Forest Conservation Act 2023 khaiwi o ha segwi nani banda khaikha. Nwng nini hukumu mukumu no kwmajaknai kiri tongmani jaga o tamnai UCC khaiwi tabuk Uniform Civil Code ba Common Civil Code khaiwi Bharatborsho ekta ekta nai nai tabuk Hindu dhormoni no bhitti khai se ain mani, o ain mote nwng choli nangnai. Nini je customary law tei traditional je jibon ta abo sokmani chesta khai tongo. Ai khaiwi jara bibhinno dik theke bono chesta khai tongo, sokmani chesta khai tongo. Belai khe kha kha o BJP no rokha khainani bagwi tole tole kebo kebo chai tongo. Obo wngkha belai kha kha. 2023 no naimani chini Tripura lukurok BJP hamya hwnwi uansugwi BJP ni birudde borok prai 60, 61 sotangsho vote rwmani. Tei o vote chwng kha kha kebo kebo BJP no rokha khainani bagwi tole tole samung tangkha. Ekibhabe abo bo prokriya choli tongo. Obo wngkha belai kheno kha kha. Borok nai tongo. Hwnkhe tabuk jodi borok nai phano chwng jara rajniti khainai rok, rajniti sarte jodi naiya, BJP no jodi tole tole bising bising chubachu tongkha khe, obo chini bagwi belai khe kwpal hamya kok wngnai, belai khe durbhagyo wngwi mano. Nini somorthok tongo, nini jonopriyota tongo hwnwi nwng nini jonopriyota no bebohar khaiwi nwng borokni uansukmung no divert khaiwi jara sobonas khe tongo, bono kasna bagwi nwng chai tongo. jara sokomornai phainai, bono bising bising phan rwi nwng bono khaini chesta khaikhe obo Tripura ni jonogon ni bising khainai tei obo nini thik ya. BJP to nainai no, RSS to nainai no, bono rajniti kotor bebohar khainai. Tabuk chwng ma naisingnai, i tongmungno kasunani bagwi chini Tripura ni lukurok hai bono rajniti kotor mokobela khainani bagwi chaitoknai. Chini rajniti neta rok, dol rok, borokno Tripura lukurok nai tongo, nahar tongo. Abo somoi kok sanai. Tei obo to nirbachon jotaro bini kotor bisi poriskar wng sabo. I BJP ni birudde lorai khainani bagwi, choba khainani bagwi sabo subo subo khe nongkhornai, nongkhornani bagwi uansugwi tongo. Bono bisa khe no borok ang ani kono tongnai, borok bono naikol di, nahar tongdi, uansugwi i BJP ni i terror ni birudde kha kha basa. Kok basa. Hingke tabuk Christian dhormo lombi rok de worldwide December 1 tarik ni simi no, worldwide no borok 1 tarik ni hor ni simi no borok joto nogo nogo star thepawi Christmas no lamsogo. Tabuk tei sal kisa ni dago no December ni 1 tarik phainai. O je December o aswk khe Christian dhormo ni borok je dhormo no hamjagwi tongnai rok, December tamo khe belai tongthotok ni borok ni o tal paithak bisi rok khe khailong. Tabuk no hasteni Tiprasa rok ba hasteni je Christian no hamjagwi tongnai rok ni lukurok no bo hai kok kwchangmung tongnai, tini omo hai je tolai tolai hai khe ba December talo je wngkha wngna thangwi tong Christian ni je kotor kaisa aro talo lukurok no bana andolon no. Ang obo sanai naio, ei je Jonojati Surokkha Moncho jeta khaina bo Christian ni birudde khaina, ang sanai, obo Christian bai Hindu ni lorai, abo khainani kono sujok kwrwi. Obo pura puri rajniti goto bhabe borok BJP RSS Jonojati Surokkha Moncho borok khe obono khaio. Obono o lorai Christian ni borok khe lorai khaina buya. Tripura ni gonotantrik borok, dhormo nirapekho borok, Tripura rajyo ni kha kaham uansuknai borok, tonai Hindu tongnai, tonai Christian tongnai, joto lukurokno i tongmung birudde lorai khaina. Obo Christian versus Hindu ni lorai ya. Ebong ki nini i Jonojati Surokkha Moncho ni ei je kobongmungno jara Jonojati Surokkha Moncho, BJP RSS Christian jara khainai borokni bisingo tamo somorthon tongnai bo, tei bo tongmung phano borok khai tongnai. Karon BJP RSS tamo BJP ni bisingo tabuk MLA Christian tongo, ADC member Christian tongo, boni rajyo ni neta Christian tongo, boni soho sabhapati BJP ni bo se Christian tongo. Tei obo Christian wngkhano bo tamo hai Christian ni bagwi lorai khainai, Hindu wngkhani Hindu ni bagwi lorai khainai ya. Hingke bo Christian BJP ni se, tabuk BJP ni Christian birudde se BJP lorai khai tongmani, kok se tongmani, bo bono somorthon khainai, bo dol khai tongo. Hingke obo BJP ebong Hindu ebong Christian ni lorai ya, obo wngkha political lorai. Jara BJP Christian khainai, borok politically bono grohon khaino, accept khaino, abo Hindu ni birudde lorai khai tongo. Hingke abo tamo hai Christian wngwi Christian birudde lorai amtwi ya, bo politically lorai khai tongo. Hingke Christian jara tongnai, bo Hindu ni birudde lorai amtwi ya, abo Jonojati Morcha BJP RSS birudde se lorai ma kotor, mane khainai borok tongnai. Aro lorai o sudu BJP tamo Christian jara khainai, tamo borok simi ya. O lorai o Hindu bo tongnai, dhormo nirapekho borok tongnai, bibhinno rajniti dol ni borok bo, o kaina bo niti birudde lorai o tongna nangnai, hakhe tongnai, tongnai, tongnai. Aboni logi rajni tei kubun borok rok bo tongnai. Ar 1 December theke 25 December porjonto agi je rokom bhabe athukti khasiwi je dhormo no mani kha je biswas no khaiye rok choli kha. Obo choli nai, aro jodi bada bidi khe elakani borok dhormo borno ni biswas no tong kaham tara uansuknai. Protirod protibad khainani bagwi ani bahai tongnai, borok bo khainai, ang kha khaio, obo khainani sahos BJP RSS ni ei muhurte tongnai kok. Wngkha khe borok gonotantrik upai protibad khainai. Belai kheno nangkukmani kok. First of all, ang norokni media takhuk song, norokno belai kheno hambai yapharna muchungo. Paiphlaiya hambai, tamoni bagwi hinkhe norokni media kokthum, obo khe jaga jaga thangwi naharmani bisingtwino chwng joto information manwi tongo. Obo hai kheno norokni bisingtwino chwng information mankha, media ni bisingtwino. Je chini bukhuk Milon Rani Jamatia, Associate Professor, maybe Hindi ni khabo. Hingke bo je press meet khaimani, obo twi ang tini se swkang haino chini takhuk media no borok bwsa phaiwi ano ani reaction tamo bano bo hai khe abono nai tamo sana muchung habai khe ang borok kok salaikha. Je tini hai norok haito mane phaimani bagwi norokno hambai yapharo. Hingke actually topics to belai kheno hoi hula mai tong tabuk chini hasteo. Chwng bahai khe hoi hula wngkha malai naidi. Ang na kok, mane, khoroksa bwrwi, boto nukhung, nok nukhung, takhuk bukhuk, jabang twi dului tongnai. Actually, society no twi dului nai tong bwrwi. Karon abo controversial tabuk kok sai tongkha. Abo kisa phainai. Abo ni swkang ang kisa bini background ma sajinai. Mane chini state ni background, chini Tiprasa society ni background, obo kisa ang kisa nai media ni. Kok hingke hai, chwng nai naidi North East, North East ni bisingo Tripura kaisa chikonsa chini haste. O jaga o tin dik theke no Bangladesh bai bo cover khlaijak. Tei side kaisa Assam bai bo kwrwnglaijak. Hingke geographical dik de nai hingke chini haste belai khe uanamani jaga tongo. Phatar hani borok bo obo hai kheno mainly Bangladesh ni borok bo rithimoto oro non stop. Till today, twi kok sana thangkhe hapai tongo. Chini kok jaga twi no. Obo khe hapai tongo. Chini existing ni je bwswk jora twi problem chwng tongkha jaga. Obo si tabuk chini Tiprasa ni, chini Tiprasa dopha rokni main jeta uanama singsa, kirima singsa problem singsa, chini je existing tei survive khlainani obo simi tongmani hoda. Hingke twma chwla, twma bwrwi, twma sikla, twma okra, twma bura buri, bebak se tabuk. Chwng obo twi chwng tension ya diba? Chini existing bahai wngnai, chini survive chwng bahai khe khainai, chini future, chini thinang, chwng bahai khe kwrang thangmano obo bisi. Tabukni i jugo, 4G, 5G ni i jugo, chwng dhormo rokno twi, wngya khe ba political party rokno twi aswk tension wnglaimani, wngya khe ba aswk kwlai laimani, abo khlai jati ha dopha, obono bahai khe chwng kwrang, obono kwlai manse tabuk, obono kwlaini jora se tabuk phai tongo hai se. Hingke o jaga o nini jati gusti, nini ha, nini bongso, bo jaga thang tongwi kha, abono uansukyaui khoroksa bwrwi tabuk tei nwng swngnani ta, khoroksa bwrwi wngwi bahai khe controversial proshno, wngya khe ba kokthai rok saui, aswk hoi hula phnangwi tongo, bo belai kheno uanama singsa. Ang bono khai obono sana muchungo, chini bukhuk Milon Rani Jamatia no, ang siniya wngya, onek din romwi bono sinijak, jekhini sekhini nugwi khe kok lam khlai, ese, bono bachai bo. Hingke ang bo just bono nini hano phaino ma tongo. Hingke bahai khe accidentally bo kok rok sakha rok, uaisuk tamo uansuk bono. Hingke karon bo bai uaisuk kok rok salai, hingke bono bo aswk abo hai kok rok sakha rok khairok ma tongya tei ko. Jodio bono mungkhe bo bai uaisuk kok rok alochona khlai ya. Erpor bono khe ang bo request khaina muchungo. Chini ha o Tripura haste o Tiprasa ni bagwi samung khaijaknai field, chini abo sector kwbangma tongo. Chini machaya manwi obo wnglaijak. Chana nungna kwrwi, ri chum kwrwi, nok kwrwi, huk kwrwi, obo hai problem sok kwlai tongnai. Oboni chwng uncountable se belai kwmai obo hai. Chwng swkang kisu din swkang nukha, Mungiakami block ni bisingo kwlainai khoroksa wngkha family, bwsa phalwi ma rohor, chari maya, bwsa buino rwi ma rohornai. Hingke omo kari to tongo no, teibo. Ang agi bo sago swkang bo hai mane, o asa bo rent, bo rent, sai sa Tripura ni joto joto thangwi, in ton borok thangwi, bwswk jora twi machaya manliya, lama kaham kwrwi, twi manliya. chamani kaham machaya, tabuk masing season hwnkhe bahai khe je din katino, abo Isor se sio hai se. Chwng nani kwrwi, hopung hor, hopung hor mwswngwi thapa chwla o hor thaiwi, hor aimani nangwi bo tongo chini borok. Nukhung kwrwi, siyari nok toknai ma tongmani tongo. Obo hai rokno twi se, borok hai ha, mane highly qualified borok, obo hai rokno twi movement khai khe kok sakha khe ang mwchang jak kha ma hai se. Thangya bo tangwi bo ati kok sai tongkha. Hwnkhe obo tangwi bo tongo. Kwbangma chini society o, tamni abo tong chaya tonglainai, nijera nijera bisingo chini sikla rok tongo drug bai addicted wngwi society addicted destroy wngna lama o thangwi tongo. Obo chini jama thangmani bole, being a mature adult citizen hisabe, ba dophani khoroksa nangkukmani borok wngwi chini society bo jaga thang kwlai tongkha. Obo rokno twi se uansukna nang. Abo tangwi tongo kwbangma jaga o rape case khaijak, bwrwi rok rape khaijak, bwrwi rok kuno kwrwi kok sanani subida maya. Obo hai rok kwbangma chini samung khaijaknai sector tongo kwbangma. Kintu a jaga o bo uansukya karwi, a de kok sanai jaga saya karwi, Tripura ni problems rok ni bahai khe overcome wngnai, ang je problems rok samani obo bahai khe overcome wngwi mannai, obo rok uansukya karwi. Chini bisingo dhormo ni name obo hai khe Hindu Christian hwnwi ekta birat ekta bitorko bisi tubuna belai kheno uanamasingcha. Ebong unfortunate hwnba to belai kheno durbhagyo chini kwpal hamya, chini bosongni borok wngwi twi obo hai kok twi belai kheno chaya. Tamoni bagwi hwnle, ang bo being a Christian, ang i kok ma sao. Jaga jaga thabo thango ang dhormo ni program thango, bibhinno program thango ang nugo. Dhormo jeswk khailai tongphano jati ni slai kotor kuno jinis kwrwi hai se. Dhormo phano khai tongmani. Nini jat mani onno rokom hai se. Nwng Hindu phano wngthung, Christian phano wngthung, Buddhist phano wngthung, Sikh phano wngthung, kintu jat kaisa hwnkhe bini thwini tamo onno rokom. Hwnkhe a jaga o bahai khe bo, ST rokno, ai, ST Christian rokno ST facility bad khainani wngkha hwnwi borok 25 tarik December o aboni gathering, mass gathering khlainani borok kok sakha. Belai kheno uanamasingcha tei mwnwi kothok jaga kok rwna hai se. Abo karibo tei kaisa side o chwng jodi uansuk tang khe, kaham khe sano chini India hwnkhe kaisa secular and democratic country. O jaga dhormo nirapekho rashtra tongo, ebong sudu dhormo nirapekho, unnoto dhormo nirapekho hai se. Chini India o jebhabe bibhinno dhormo no respect rwjakma hai, onno kuno country o aswk rwjakya hai se. Hwnkhe omo hai jaga tei unnoto kaisa democracy country o tongwi, secular and democratic country o tongwi, i kok sai tongmani bo Bharat ni Songbidan ni bohirbhuto kok sajak kahai ma tongmani khaban sengse. Abo karibo, last ang kok kaisa khna muchungo, Tripura government 2007 o kaisa notification tikhlai kahai se. O jaga sabo sabo minority khobjaknai. Hwnkhe o jaga minority khobjaknai Buddhist, Christian, Muslim, Sikh. O charta dhormo borok, religion minority borok khobjaknai hinwi, government, Tripura sarkar ba Tripura government 2007 o kaisa notification tikhlai kha. Aboni bisingo Buddhist je wngkha tongnai abo khe excluding ST Buddhist. Mane ST rok khe Buddhist wngwi tongphano, borok o Buddhist ni je minority je facility abo borok manya. Tamo borok ST ni facility borok manna kwlai. As well as Christian bai no. Christian minority song khobjago hai phano excluding ST Christian. O jaga to clear sajak tongo. Then ST wngkha khe nwng, Christian phano wngwi tongwi hwnkhe o Christian minority je facility tongmani abono o jaga rwjakya. Hwnkhe Muslim, Sikh abo haino. Je Muslim wngkha bo ST wngwi tongkhe bo ST mane bo minority ni facility bo manya. Omo hai khe clear India government, sorry, Tripura sarkar kaisa omo hai khe bo, notification tikhlaima tongo. Notification tikhlai phuru tong bini je signature tongo NC Sinha, Commissioner Secretary to the Tripura government. Hwnkhe o notification rokno swkang khuskai naigadi, hai se hai sana muchung hai se. Haino chwng ang da chini kok sama bai wngya. Nwng abo tongno je o jagani, ST rok, jese Christian elo Christian phano wngwi tongdi. Kebo dual facility manai tongsa tongdi kebo. Norok se tong saimani jara kok thumnai rok, chini media person rok. Kebo dual facility manai kola tong, abo se jara twi chini sao nukya tang twi tong phano. Aboni bagwino ang chini bukhuk Milon no ang sana muchungo. Bo khoroksa jotesto educated borok, bini, contribution chini society o nango, jehetu bo highly qualified borok. Hwnkhe bini thinking rokno tei kisa modify, ojo khaida tong saimanya. Ani request ang bono sanani ani odhikar to kwrwi, ani right to kwrwi, karon chwng protekta borok chini kok sanani odhikar tongo, jata dhormo grohon khainani odhikar tongo. Ar sobse kok kotor khe tamo dhormo no kebo by force khaidi maya hai se. Saimanya, borok je respect khaimani bisingtwi ang deeply abono nai naikha, ang tei uansugwi naikha. Borok sao de, chini ST dhormo, da Hindu dhormo borok Christian wngkha bwla, Christian ni nang sithung hinwi hinma se chwng abo hinwi borok sao ta. Hwnkhe a jaga ang sana borok to Christian no, Christian rok phaiwi Tripura o Hindu no belai kheno danger, danger khilai kha, abo hai uansuk saimanya. Bai Hindu dhormo kaisa danger position o tongnai uansuk saimanya. Tamo khe abo kok kaisa kubui, nwng kaisa phano hwndi dhormo no kebo by force khaimanya. Chwng jara Hindu bono by force Hindu Christian khaimanya, jara Christian bono bo by force Hindu o twlangnai. Dhormo wngkha jar jar bwkhani biswas ya abo hai se. Je dhormo no borok biswas khaio, bono nwng kunu mote a dhormo ni bono jesphano satok pitok khaidi, jesphano bonchito khaidi, nwng abono, abono bono nwng, mane hakchalwi twlangwi maya hai se. Tamoni bagwi ang sana muchungo dhormo kaisa bwkhani biswas, abo, bui mane choice khlaimani hai se. Kaisa no jar jar mokolni je posondo wngma hai, jar jar bwkhani poito, jar jar bwkhani biswas abo. Tei obo hai rokno kok bangni kagwi chwng tabuk jeta united wngwi tongmani, Tiprasa rok thansa bai tongmani, o jaga concentrate khankhe belai kheno chao nai ma tongo, chini ha, chini dopha, chini bosong, o jaga benefit wngna hai ma tongo. Hingkhe ang norokni bisingtwi lukurokno obono sana muchungo, je obo hai controversial kok bai kunu rokom bibranti tang thung, chini, twma dhormo kotorya, jat se kotor, borokni life o dhormo puila swkang phaiya, jat se swkang phaiya, human being se puila phaiya, ulo se dhormo no. Je chwng dhormo no gurutto riya, jesphano jar jar bwkhani je song khai tongthung, chwng je muchungtwi je jar hamjakmani dhormo no khlai tongthung, omo hai controversial kok rokno khunju kainwi kwrwi, chwng thansa bahai khe wngma, united bahai wngma, chini kwbangma je problem sak tongmani, ma sai mani, ma tongmani, biyal rok kwlai tongmani, chini society destroy wngwi tongmani, obono chwng yak takma, obono chwng uansuk lai khe belai khe hamnai hwnwi uansuk. Abo twi je na twibo bote somaj council kita jata level alochona hiya, jotono sanai. Ebong abo twi ang tini kok thaithani saphano ang bektigoto motamot nang. Abo twi tabuk jati, proyojon kaya ko. Wngkha mane joto twi kok thai tongo, joto sio, tamo wngwi tongo. Aija, tabuk ni position. Khwnadi, chini Khotriyo somaj ni je customary law khaijak, abo state government chwng TTAADC thani yapharjak, ebong TTAADC council approve khai state government ni rok. State government rok pore tei sa haino hai law secretary, abo draft no poriwi eko nai kisu modification eba change khainani bagwi rok. Tei sa haino hai chwng TTAADC ni thani chwng draft pori manwi, tei jekhane jekhane songsodhon ba change khaina dorkar, modification dorkar, bo khai tei sa haino hai. Ang o tini sudu sana muchungo je chini customary law tei rijak. A jaga o sudu Hindu simi ya. Aro other religion, other faith o included. Boni o jaga o tamo khaijak ang siya. Tobe ani joto knowledge tongo, kono jaga o je kobai rai hini, nini o je chubai buthu bangtwi rupini, a jaga jemon chini council o jaga o je kuchuk. Borok prai 90% no borok kintu Christian. Haikhe borok chini council o jaga member. Hingke chini district o wngkha, chwng naiya je dhormiyo line o bibajon wngkha. Abo khaimanya o poristiti o chini bwskango tei kotor somosya tongo. Tabuk bwskango chwng jotono sio je Tipra Motha bai khe je Greater Tipraland ni demand ba IPFT bo borok sanai khe bongni Tipraland demand. Greater wngthun, Tipraland wngthun abo sana thangkhe demand separate state ni demand. O separate state demand abo chini ostitto ni songkot, chini dophani borok bachai tongnani songkot, chini borok teibo bangwi tongo, teibo Tripura habwi tongo, chwng kotor kotor mani social media mani nugwi tongo. Kisu dagi November ni 9 tarikh o National Investigating Agency Aadhaar card rok nokol khe jemon suti khlaiwi, tarpor nini permanent residence certificate khlaiwi, Bangladesh ni borok bai khe Tripura o ba Bharat hao borok chogwi tong rang ni binimai. Abo ghotona belai uanamsingcha. Hingke amtwi khlai tabuk rail bai kwrwngya kho, tabuk chini bai kwrwngya kho, airline bo, bo akash mono nokha twibo, train bai kwrwngmani kok. Abo kwrwngya swkang se hai obostha. Abo kwrwngkhai borok kuwagwi teibo hamnani sujuk wngnai. O obostha bwsao chini rajyo to chwng songkhaloghu wngwi thangkha. Tabuk TTAADC bo general population 3 lakh tongo. O 3 lakh to bai bai chini slai nai khangra tong, teisa je ADC o minority tongba, abo kono guarantee kwrwi. Jodi minority wngkha hinklai, abo kasumya hinkhai Tiprasa ses. Ekta dopha bari tongkhai, o ha saka o bini control o, ekta nirdisto bhukhondo ma tongnai. Abo kwrwi wngkha, kunu chini nungsi. Gamti poristiti bwsao, rang puisa khe tong sungya, bwsao sai bongso khaijak. TTAADC area no rang rwjak. Tini Sixth Schedule chalokmani prai 40 bosor kati wngkha. Tini tamo wngkha. Ek somoi chwng ma tongo ADC ni tini mukti mano, tini dophani borok bachai mano, rang puisa khe, apa khe, wng manai, bachai manai. Kintu mane rang rihoma bo kono niyom kanun kwrwi. Government ADC no rang khe manai, abo paper kono rules regulation kwrwi. Haikhe je khusi, state government je rihomani, haikhe choli tongsu. Haikhe bonjona je kono sorkar kono state government tongthun, borok na bamfront abo nukha, ADC bo bamfront, state bamfront abo siniya. Haikhe tabuk ADC bo, tei Tipra Motha state o khai, nini BJP IPFT. Bo wngwi hai. Haikhe amtwi khai choli tongma bai, ADC ni area o kono jaga ni khomota bai, jaga yaphar ya. Haikhe nini police ni khomota, state khomota kwrwi, rang bo direct funding bai rajyo sorkar, nini khel kwrwi, jaga ni khomota mano. Satai satai koti bisingo 600 koti rijago. Haikhe amtwi khai bonjona khai jaga. Jonosongkha onupate rinai khlai khai 9000 koti rok, 8000 koti rok nang. 9000, 8000 koti proti bosor rwya, ADC ni budget rijak khai, Tiprasa borok bosor rijak rijak. Haikhe amtwi situation o tabuk chwng o dhormo twi se, tabuk andolon, ST certificate issue, ST status bai dhormo kono sombhob kwrwi. Songbidhan kono jagao swijak kwrwi. Chini ha secularism, abo chini songbidhan boichistyo secular ekta rastro o. Bishes kore, o tarik nai song ha, 25 tarik ekta dhormiyo somprodayni kotor utsob. O dino no andolon khaina nangnai, rally khaina nangnai. O bai khe borok chwng tamo hai bo nainani dorkar. Obo Christian wngthun, Buddhist wngthun, Christian dhormo wngthun, je kono dhormiyo onusthan ekta pobitro salo, ekta onusthan dino, ekta movement ni tarik khiklaimani, abo belai belai chaya hinwi. Gonotantrik desh o joto dhormo ni andolon khaina odhikar tongo. Hai hinwi nwng ekta dhormiyo sentiment no agat khlaiwi, kono dhormiyo onusthan dino, amtwi andolon nangmani, abo chaya. Ang je comment thani, o media no, media madhyam o naio je ontoto 25 tarik o je din tongna tongmani rally ni, abono bandh khai. 25 tarik ni jagao, dorkar wngkhe twi thun, hai phano o 25 tarik khaimani belai belai chaya. Joto hambai tei khulumkha, tini sani jorao. Ang khoroksa Tipra Motha wngwi ang tamo tamo khlai tong Tipra Motha o, tamo twi khe sanai. Chwng joto saimano Tipra Motha party, kwtal party. 2 tarik session ko. Puila puila o chwng nukha je chini oro tini mote committee khaijak ya. Tei chini songbidhan bylaw, constitution rok khaijak ya. Abo onekta kok thangkha. Tei kwcharo election bo khai thangkha. Nini ADC election, Bidhan Sabha election, abo tei abo hai rok technical matter rok kisa gap wng thangkha. Phiya ba chwng tabuk nukgo chini Tipra Motha party system o phai tongo. Chwng already chini bylaw, chini party ni songbidhan chwng already khlaikha. Jemon chwng bagwi chwng tei chini Tipra Motha party short time o, kom somoio chwng tabuk recognized party, state recognized party ghoshona khlaikha Tipra Motha party. Election Commission ni seat thik di mankha. Tei tabuk ni MLA tongo, ADC o chini power tongo. Tei chini state ni assembly ni, Rajya Sarkar ni chwng opposition leader chwng mankha. Tabuk chini joto setup wngwi tongo, songbidhan mote samung khlaijaknai. Chini songbidhan mote chwng already kaisa committee khlaijak, CWC, Central Working Committee, abo topmost committee wngnai, core committee wngnai, aro puila tongmani chini soijon, bubagra soho, president soho, tabuk tei duijon bai rokha, atjon wngkha. O chini atjon committee no sobse highest body committee wngnai. Abo as per constitution chwng khlainai. Khlai tongo. Tei tabuk chwng bo chwng ghoshona khlaikha chini block level president. Chwng prai tini joto constitution o CWC chwng block president khlainai. Tipra Motha party ni block president. Chwng prai 60 ta seat tongo, o 60 no chwng block president tongjaknai. Chwng 14 no tongkha, tei abo 14 no tongjaknai, o block president. Aboni pore tini district president wngnai. Tei setup o wngkha nini CWC, Central Working Committee, boni pore tongnai chini Central Committee tongnai, CEC, boni pore tongnai chini Block Committee, Block Committee ni pore tongnai Regional Committee, Regional Committee ni pore tongnai nini Local Committee, Tribal Committee. Obo khe setup khai chini party o chwng tabuk nangwi tongo. Abono system o choli tongkhe ang kha tabuk chini party raknai ragwi tongo. Tabuk block level o chwng choli khaikha committee. Abo direct chwng bono president bono appoint khaikha. Tabuk district committee khaijaknai, block committee khaijaknai, abo chini party setup wng tongo. Tei chini district tongo jaga 16 ta district. Abo chini total district 16 ta khaijaknai, abo chini CWC chini tongkha. Chwng joto saimano chini bubagra, chini icon, chini party bubagra, icon, chwng joto hamjago, respect khlaio, bono manio, boni netrite chini party choli tongo. Tamo khe ba ang tini ma sanai, chwng tabuk bubagrano chwng side khainai nango, side khainai nango. As a team, as a thansa hisabwi chwng bubagrano tabuk chwng help khainai. Oi se chwng ang to withdraw sanam sugo, puila puila kisa chini bisingo eri sering khana, abo tabuk twtwi sabani tongsi. Tini ma sao, chwng bo thansa ni khorang tisakha. Ang thansa phai phaikha. Tini chwng ono dubai ko chwng naharmung thansa. Tabuk chwng nugo chini Tiprasa ni bisingo. Sotkora 90% hwnmano, 80 90% hwnmano. Chwng bujikha, chwng sikha, chwng separate state nango. Alada rajyo nango. Ni Telangana hai, ni Chhattisgarh hai, Jharkhand hai, chwng khaino separate state ni dabi khaio. Abo maximum borok abo support khaio, hamjago. Boni bagwi chwng abono naharwi chwng samung khai tongo. Tamo khe ba tini chwng ani omo kaisa kwbangmani ba ani ekta uansukmani. Chwng kwbangma party ektori kok salaio. Party IPFT bo separate state naio. TSP bo separate state naio. Tipra Motha bo separate state naio. Tei Motha bo Tipra ha rok khe tongo, borok separate state naio. Pas choita dol, chini dol, jotono naharmung thansa. Naharmung thansa hwnkhai, tangwi chwng samung thansa khlaiya. Nini dabi se hwnkhai, naharmung thansa hwnkhai, chwng tangwi chwng mil miligwi, immediately thansa khai chwng kwthalai khe samung tangmaya. Tei amo samung. Abo bagwi chwng tini, chwng joto sio, chini bubagra hwnkhe to, sobse chini khachuksa. Bo hani se bubagra, but boni tongmung chamung talent, boni wisdom, boni joto si tongo. Bo onek obiggo borok, boni kono obab kwrwi, gyan obab kwrwi, rang obab kwrwi, tei man sonman bo, 50 percent ya, sara uttor purbanchal, nagai bo kok sakha. Joto bono sini bo manaio, na hamjago. Even Indian top top leader rok, nini Congress o hindi, BJP o hindi, CPM o hindi. Joto bubagra sini bo chwng borok bising sai mano. Tei boni netritwe tabuk himwi tongo. Ang kha boni netritwe no chwng chini manthai sokthai chini dabi mane to ang bisas khlai. Aboni bagwi chwng ang koinai chwng tabuk Tipra Motha ageo swi chwng tatal party khai tongo. Matro chini 1 bochor, 1.5 bochor, 2 bochor chini party. Aboni bagwi chwng tabuk system bai tongo, nwng nuknai, chwng tabuk sara Tripura rajyo o chwng bwskango salaikha, chwng program khainai, tei chini campaign khainai, tei chini phainai election bai, tabuk phainai chini Lok Sabha election. Abo baino chini Tipra Motha party strong khlai bachanai, abo chwng salaikha. Aboni bagwi tini chwng nukha, chini Tripura ni borok no, chini political party, chini anchalik dol no, central government ba central leader rok, BJP, Congress, CPM, borok important riya, abo ang nukha, ani experience o kok sai tongo. Phiya ba organization hwnkhe Mizoram, Nagaland ba Manipur hwnkhe borok bai serious borok kha. Chini Tripura ni hwnkhe borok serious khaya. Borok so Tripura ni borok sobse suffer, sobse buktobugi, sobse thwngjaknai, thwngjaknai ba birman nangnai, chwng sobse nangkukgo. Chwng compare khlai khe Mizoram borok, Nagaland borok, Arunachal borok, borok bumung aswk, nang bumung aswk borok aswk suffer ya. To ba sok sokto. Tongphano aswk buktobugi tong, sini tongo, chini borok suffer tongo, chwng thokjagwi tongo, tei banijagwi tongo, tongphano chwng thansa khlaiya. Plus, chini Delhi tei tongnai rok, chini central leader rok, tama CPM, Congress, BJP. Borok haino ang ani experience sai tongo, borok haino serious khlaiya. Tripura ni problem besi tongmani, tei buktobugi tongmani, abono central leader rok, Delhi ni leader rok, abo serious khlaiya. Borok sa nukha, Mizoram, Nagaland, Manipur rok, borok belai important, borok serious khlaiya. Abo ni karone nai uansukmani, Tripura ni Tiprasa rok chwng thansa kwrwi. Belai khe durbhagyo nangso. Khulumkha, hambai kubui nang. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilainai. Rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormono twiwi hingnai borok tongo. O dormono twiwi hingnai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukung bara borok rokno nugwi target khaiwi chini dormono nugwi nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nago. Hwnkhe bukung bara wngwi ST quota no borok use khai tongkha, utilize khai tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok mangsi tongna nalaiwi tongna. Chini manthai no borok se nalaiwi tongna. Hwnkhe chini already no khainani program no khainani chini uddesho wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa. Jehetu nwng chini dormo no hamjakliya, chini sanskriti no hamjakliya, chini porompora no hamjakliya hino tei alada nwng nagwi thangna hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono nwng twi tongwi jasi. Nini asol dormo no nwng hamjakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi se chwng to schedule tribe ni facilities mano. Hwnkhe omo no chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malang je twiwi kwslai thangna, kwslai thangni borok jeta facilities tongo bono nirok nalai se. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaiya, just kaisa omo se, kainwi subida ta nadi, kaisa subida nadi. Jodi se nwng ST quota nanai hwnkhe jani ja kristi sanskriti ni niyom bidi no twiwi tongnai. Omo kaisa chwng obo khaiyani naiwi tongo, hwnkhe kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo, Assam soro khaiwi paikha, Maharashtra soro khaiwi paikha, Rajasthan soro khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omo no Doctor Kartik Orang ji, aidi no parliament o o kokno tisakha, president no bo joma khai rwkha, o kokno twiwi memorandum rwikha, abono kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no chwng hai tei waisa tisaklai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelon bo khainai, rally bo khainai, kwbangma haste o wngwi thangkha, tei baki tongnai o chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai. Hwnkhe joto budu khe thangwi chwng Bharat hakotor ni naikolnai rokno bo chwng rowinai. Je Kartik Orang demand khaimani chini bukung bara rokni manthai no narwknani bagwi, chini jonojati ni somaj ni moral values, kristi sanskriti no narwknani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswk no sakhaiyani musugo tini, hwnkhe chwng joto samung khai tongo, omo chwng kotor khe chwng bo December o karilainai, samung khaiwi rally kariwi somalochona khailai tei boni Delhi o bo thanglainai chwng jotono kha baksa khe yapri senai chwng tonglai laha. Hambai jotono. Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Modu Babu samani Khristan no vote se riya. Songbidhan no bo article swijak, nwng kisa pori di. Ang bono sao, bo article 25 o tong na tamo tong. Amo bo kisa kaham pori di. Ebong Narendra Modi bo songbidhan pori tongna. Ebong bo botam jemon Amit Shah. Nwng khai tamo montri tongma bai obo sai tongmano boba, Rampada Babu. Montri mana bai abo kok sai, ang Tiprasa no selmang selmang, montri mana no abo tongmano boba. Omo ba nungbe pap, papi ni kuching nang boba. Pap khe baba, papi baba sale, mani, abo kok side. Bo tini hai tong to, sabo jani bo bakong dai tong. Ebong aro BJP bo, aro ni joto IPFT rok saka, aro ni Christian IPFT tong le BJP, bini mo to, abo ni sini Bangma, bangma bo Christian rok tongna BJP rok, bo dukan le abo IPFT rok. Ta IPFT rok bung kaya, no leng kaya, bo Christian le, nika bong Christian rok ta, ang bo no, ang bo bang Christian, je vote nai Christian nai. Ono vote maba, chwng Christian ni ST certificate manani, ebong vote mani, ebong vote. Bo ang tini vote tha, bono se sini. Ebong je vote nai rok, bono se sini. Omo kaisa belai belai khe, mane, tamo sini, Tiprasa ni bisingo bono sini la twi tongkha. Without gun. Ani khe nwng borok no swbai kani, bahai banar kha, tamo khe borok ni bini buphang tongo de, bebak ni mosor dal tongo. Abo to tamo ya, abo ni buphang nai tongo de. Hai khe buphang nai mani khe nwng hathali phaikhe, nono ang hambai maru, nwng hathalo phaidi, ahai tang jadi. Borok swngcharo chwng modo hoto phaimani, sacha bai se. Hoito nwng 60 bosor ba 65 bosor, 80 bosor khe nwng mwtai chanai, ang bo chanai. Mwtai chamani yago, nwng generation, okol, condition bang nai, wai wan nwng. Wan twi na, wan twi ni nai nata, wan twi nata bro. Ang bai tau, ei montri suntri ba, to bai khe thang, eko ma khe thang, bang wan twi bai tau, bathum bari bari nai ta. Bo je ha, chiro sai, bono tong nai, ang kwrwi, kebo tong ya. Wan twi bro, ang tang nai, nini generation, sa bwtwi suk khai, bora ti tong nai. Hai ta, state khe thang la, oppose, ha? Ang oppose khaio. Nini BJP o state thang tongnai, nini iko Uttarakhand, Jharkhand, Chhattisgarh, ebong oro Telangana kuru, tai Ladakh ni UT, nini BJP ni, BJP ni MP tongnai, nini BJP sabo. Bumtwi BJP ni, BJP lai tong tida. Ladakh ni BJP khai thangma no, Tripura ni BJP thangya. Tripura ni BJP khai Khristan no duya, Khristan ni ST ready ma sok manai. Hai Tripura ni ST ni back and forth, back dog, reject ni tongo. Nung tai bari ni, man pa BJP pa jibe. Ebong back dog no man ka. Back dog no MA pa, double MA khai nai. PhD khai nai, bo ni kono. Kok khai. Abo rok je sanai rok ya, Ganapati. Je jani ya pa kore se Ganapati. To khai di clarify, chini bisingo. Ke borok tam da sai. Tabuk agi hingkai Congress namalo khai Adibasi, ST. CPM namalo khai Upojati. Tabuk BJP namalo khai Jonojati. Ini identity tam. Ini rok Jonojati ya. Naga bo Jonojati ya. Even oro chini Chakma Sampradaya, Chakma ni tongo. Buphu Jonojati Surakha Moncho bahai moto wngwi. Abo bukti surakha. Je jati kwmai thangna nai tongo. Dopha ba kwbangma no wngwi tongmano. Abo to dormo ni tei borok se hwnkhe dormo to kebo kwmai swnamya, bwkha se swlaio. Je Khristanrok rok bwkha swlaio. Kwbangma Hindu ni jemon sadhurok dormo poriborton wngya. Bwkha se swlaio hwnwi kwbangma news channel bo rio. Borok ki mane neta achai. Agi asli ba ani swkango je Tripura o Khristanni business ni swkang. Chini o Tripura ni je educationally je structure bwtwi tongmani. Ebo 80, 82, mostly 86, 87 ni simi tengwi sara Tripura o Khristan missionary, toma Catholic, toma Baptist, toma jekunu organization ba congregation, tamo educationally tamo tisi tongo. Tisi tongmani yagulo tamo khai je Tiprasa ba chini dopharok Khristan khai wngma ST ni panda ma khaini khangka to opposite, khe December o G3 ka tengmani bodi phalo borok movement khainani. Ang borok swnam, borok Khristan bang rikha. Tamo hai se borok BJP bo ba ba chakri riya. Aboni default ta khai borok tamo wansiya. Hoito je borok BJP ni no borok na. Bo tamo chakri ri chini je borok no kuta ebong backup je chakri rikha. Ang bo buji ang se tuma manaya. Sipai tuma manaya borok. Nagaland Khristan kaisa buji khaika, Mizoram Khristan kaisa buji khaika. Meghalaya ni Garo khati join Khristan ka, borok kaisa thangka. Ebong ta Arunachal Pradesh se Khristan habu tongo. Agi Khristan bo hanai, permission nai ma habu. Tapi ga tamo swkang ko brother Paul Dina thani aro sermon di tongo, message di tongo. Abo borok mukhuja tongo. Ebong joto India ni joto rajdhani no Khristan ni head of the tongo, diocese tongo. Ebo missionary ni kotor kotor tongo. Office ebong samung tongo. Borok abo nungya ba, tamo Tripura ni bagwi khai nwng, bumtwi protindhi songdagwi nwng tini, chwngno chini Tripura Khristan no ST bangkal ma khainai misa. Ebong dara o BJP tongo, je montri tongnai, MLA, MDC tongnai Khristan rok, norok khai mukhuja tongo. Abo chwng simi thangna ba, bo khe sakri ba, abo MLA hwnwi, ani CPM se, mani sorkar ni, amalo chwng, dara song chwngno, 20 lakh, chaya khaio, bo hai ni lakh, norok khai ba, bo khe nai ba. Bo to ST ba, le, ya Khristan, MDC rok, Khristan montri rok, bang le abo bung khe ang, bo khe bagwi ba. Nang je, eko, je, kumui party ni, Khristan twi, bo ST ni, candidate nai, abo da. Bumtwi ma jokha bo. Sabo tam khailai oro tongmung tongkha. Ha tongkha, nok kwmakha, oro party borok khai, voter list bumung twi tongo. Permanent resident nai tongo, Aadhaar card nai tongo, PAN card nai tongo, ration card nai tongo. Abo ki borok mukhuya tong. Nwng tai PhD nwng associate professor nai pai kariya. Tini next generation tamo ma wansuk. Ang abo no tham kai khaijak bai. Ebo common man sikang. Tai common na ba kimai tongo ni ang kha. Tabuk usani salo, je, Jonojati Gaurav Divos ni salo, hasteni kwcham Tribal Affairs Minister, borok nang Rampada Jamatia samani, Khristan rokno ST ni bari khai vote phano riya khe. Abo khe je kok susui rwi tongmani, abono bo hai wansuk. Bo agent, Tiprasa rokno, bukung bara no, dongso khlainai agent se bo. Bo khe agent, agent se. Agent je samung tango. Bo BJP ya. Nwng Jonojati, Jonojati, bo ni Jonojati wngya, Jonojati wngya, Jamatia, ba Tipra, Matia, Riang, Halam, hai mano, kintu oro to Jonojati Gaurav Moncho wngya. Omo no ang thik thaka, tamni tini Jonojati Gaurav Moncho wngya ba. Tipra hwnwi ta, ari phatang le basa, chwng Tipra ya, chwng bonde, chwng Riang, chwng lai tongsa kha. Debbarma chwng Tiprasa ba, joto baphang kisi Tiprasa. Tini abono ang bonde khai, sajak ya. Bo aboni hwnkhe, yakung, de, barmai amo yakung khoto. Ang khe nino ek mage si janya. Nini jora phaina, tong BJP sarkar, oro, sorkarni ebong Delhi ni, kwma, sorkar, kwma thangkai ba sorkar, paithna kai nwng tamnai, nwng tamnai nang. Bo wansuk. Abo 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 nukha, bai nukha bo. Assembly bo, Kokborok Roman script no twi bo, Devanagari se ma nai, kono kang tisao. Devanagari, Kokborok Roman script ni Devanagari wngthung. Aboni problem no hai khe bono, bo no ang ma tharang tongo, tini boya institution bo, English medium no kwrwng tam tongo. Hingke ba Devanagari kwrwng khe ta, English medium ta tongo, agi demo bo, amra Bangla yo. English medium ba tapi ya, Roman medium tapi ya, to sudu sudu. Oto bwskango, English medium pori bere, kebo Holy Cross, bobo Sishu Vihar, kebo hai, ebong Delhi Guwahati le, agi, to Christian tapi ya, Christian missionary bai, school pori, agi le, sara Bharat borso ba, Christian le, ne bono sanai wngkha, ni, iko goria borok English medium khayawi, Hindi medium ba, Devanagari, hor bai kwrwng di ta nwng, ebong nwng bo, Devanagari bai kok sadi ta, nwng oro sadi bai thangdi, sadi ta, nini bijan thabo bo, kok sadi ta sadi. Karon kok bahai nwng sengmai tongmano, beta Roman script nang nani, abono kebeng hwnkhe, kebeng ade, bo siniya, sipeng abono kebeng, ebong je Roman script thangwi tongnai, bo bo thangwi sorkar thangwi kebeng. Obo chini chaya. Obo se ang sadi, Tei abo tamo tamo, ano swi wak se tamo, nang media ni bisingtwi. Swi wak tok bwlan na swi tong di hinwi. Abo bwtwi jani agent abo bo saimanya. Abo lai thangnai salo chwng nukha je, Anup Nag songni borok, yango Mizo ni khoroksa twinai abo nagwi Suraksha Moncho swnamwi Maharaja ni birudhe bachawi kok samani. Abo bo haino twi tei je Christian ni borok je Janajati Suraksha Moncho. Bung bwskango simi se Nagrik Suraksha Moncho, yang khe Janajati Suraksha Moncho. Obo bisingo tamo tongma, bo khe nwng abono uansuk. Abo khe chini Tiprasa rokni bisingo je kasana naimani, abo khe abo chwng swkang naimani, bo khe nwng abono example rwnai. Actually, political decision no obey kori bagwi se borok phan mano. Tama BJP phan ni, tama CPM phan ni, tama Congress phan ni, political decision, je survival ni decision no chwng kwrwi kha. Chwng tabuk joto political party o power wng gari bo mamung se tongo, chini nomna nugwi no, buji bo, buibo. Berak beng kha, kuma sak swnam hai swnam. Tabuk bibi joto dol, je dol, motha phano, strong ni power no. Kha khaya tongo, nukya dun, Bidhan Sabha phuka khaya de kampi. Ang nukya da, tamni kai, o, Bidhan Sabha mumbai naimani, abo si issue boni. Abo da, ni issue. Chairman ni, kaham kok mani, abo si issue. Ni kaham kok dan toro, jati ni, mukti da toro. Abo khe abo ya ka. Ni nungba. Nungba sini nungba, berak beng kha, kuma sak swnam ta. Abo bo khe uansuk nwng je chini je Tripura o je society o je aswk pori pori wngwi tongmani, abono chapnani khe bo khe bo lama wng tong. Chapnani belai kutuk. Karon borok neta bo haino, public bo haino, power, money, aro mang sinai tongo khapang di. Kubui khe kwrwi abo jesong sai, ma, bo ma thabo, twma, bo, IPFT o, kwrwi, kebo kwrwi. Tongkha hwnkhe chwng thumjak la khamu. Ang sumya kusang interview. Tipraland nang media borok, Biplab Babu sabo, je agi CPM amalo se unnoti khaiyani borok Tipraland thano, tamo chwng BJP unnoti khainai bai. Borok Tipraland yakarwi thangmani. Chini chini khe minister khoroknwi, ebong Sunil Debbarma sakha de. Ono babu, Tipraland swngya, swngya. Ono Tipraland yakarwi khe ongkhordi. Wngkha, ongkhordi. Wngkha abo swngwi tongse, haino hai, wngwi tonglai, bong kusai Bidhan Sabha, kaisa aroni montri, mane, kota hakor hakbar BJP neta. Sai tongle, CPM hokna bai se chwng Tipraland thano. CPM hokna bai kha, paikha. Nwng abo IPFT to tongba borok. 2009 botor to. Kwrwi. Buphuru bai, sulo se thaio. Abo David Washing bai, logi se, buphuru bai, mano, buphuru bai, tang tongmani, paso. Abo class 5 se phai. Bo bo sida bo chwng Tipraland, CPM khorang bai thangmani saba. Abo bo ta, aha, ekdom mithabadi kok samani. Abo bongni borok wngya da. Aro tongna da, officer tongo. Wali tongo, ukil tongo, tongo da tongo. Bwrwi bo tongo, abo IWF ni sai, brum brum, sa tesu diri thangle. Ha? Nwng jera abo. Ni ta, sa bo ke kana ba. Ang ba, sa ta je bwtwi tangnai, sa ta ya. Bo thang, bwtwi tong thang, bini thang hai, hai de. Ta bo kok, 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 ebong laga nai tongni. Bini sipan ta bo ni. Bo, mungse, mungsa, mungse, yakarmang, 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 ta khai, tang tong. Kusna kusuga, haji tong sibe. Tiki sio, na, tang sai nai. Bo sakha tei bo, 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 tiki am hinga bin. Saya tu, bini tongnai borok. Bo, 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 bayo khe bo. Sisi bo khe nai. Abo timo bal timo tei kundin phaimaya. Mota tei kundin phaimaya, tengska. Mota tei kundin phaimaya, BJP phaimaya. Inda phaimaya, phaimaya, Bamfront sorkar no bahai khlai aswk obostha o, kosto khai pai hota. Tamo BJP phaimani, o BJP ni obostha chini borok tei mungsa phano unnoti wngya, chini chini borok wngya. Sabka sath sabka bikas, ni saman jano, oro wansa bo unnoti wngya. Jar phole BJP avoid, BJP avoid khai tongkha. Hingke CPM bo phaimaya, Congress bo phaimaya, BJP phaimaya, hingke tao, tai toni no thok ya, o aram kodo tai, ero donya, muku, donya mani to sing muku sinai, ang muku no khulumna ram kodo, omo sok sinai, omo sok sinai mane bini samung bumung joto kisu no omo sok sinai. Borok bo tei bwswk bani sinai, CPM jora bani jaka, Congress jora bani jaka, IPFT jora bani jaka, BJP jora bani jaka, abo bo bani jaka ni jora. Kaitor sao, o choba ani se choba, ang nwng bai mamung se tongnai hinwi sao. Puila swkang Kaitor kwplai Kaitor no se hambai mario. Tamni bagwi hinkhe Kaitor bo mokol nukya bo wngya, khunju khnaya bo wngya. Chini tamo nang nangya bo siya bo wngya. Oro Tripura o amswk Christian wng baikha. Borok chaya nungya suri lainai bo suri lai tonglai. Tei Kaitor chini surimano khlaiya wng simiya. Tei abo belai Kaitor samung tangmani. Borok saimaya surimani tamo phan. Borok saimaya surimani tamo phan. Surimani phan Kaitor khlaui paikha. Kaitor sao bini swmai amswk swmai kotor swmai kwrak. Abo khai ani khukni kok ongkhormani abo nangya sak nangya sak ani khuk kok kiphilwi thangya. Bini kok hingkha hingkhe habo kwlaiya. Bini kok habai nokha mithang kwlaiya. Abo tongthoknai jora abo amswk tongthokni jora norok sok phaimani bagwi norok hambai ribo ribo kunu ya. Tamni bagwi hingkhe chwng yok kha. Abo pariparshik poristiti no nugwi chini borok sinani bata. Kaitor wngkha belai risi gwnang Kaitor. Bo bono khulumya bo yasukya hamari riya. Chini dopha yoknani jora sok paikha. Tamni bagwi yoknani jora sok paikha hingkhe Kaitorni samani hingkhe swraimung chajak khlaijak rokno thumnani thansa khainani bagwi se hamari rinani bagwi se Kaitor phaio hinwi sao. Hingkhe Kaitor chini bagwi chini hano amswk bosor swkang no riwi tongmani. Phiyaba chini borok bono khulumliya, lobliya, suriliya ni bagwi swraimung chajak kha. Aboni bagwi chini raja kwmai thangmani, chini raja paithak raja Bir Bikram Deb thwimani. Abo tamo bo mwsa sajak thwimani swraimung chikle. Hingkhe abo swraimung chajak, abo paikha tabuk. Tamo abo a raja bongso no chini borok raja bongso hinwi, borok raja raja hinwi sai tonglaimani. Bo ma hinwi hinwi samani tamo swraimung sok pai tao, bo tamo ses. BJP to ses wngsinai, wngsinai. BJP to paisukano, BJP to phaimani kunu karon ya. Abo bo borok sana nangya ble. BJP tabuk kunu mote da kunu karon na BJP no chini borok vote risina. Motha no bo vote riliya tei borok. Motha no bo vote riliya, BJP no bo vote riliya, bel kai borok chini dophano usbon lang karon bai ble. ST certificate riliya, chwng ST, ST ye, chwng borok suruna. Chwng barua se, chwng sasok se oro. Chwng ST hinwi tongmani, ST hinwi tongmani, chwng sikha tongmani. Abo ba dominate khai tongmani se. ST riliya hinwi bo ba phaima kha, chwng cheng kha. Christian rok bai chwng tei kunu rokom khai maliya hinwi. A Rampodoni bodol, a Janajati Suraksha Monchoni bodol, a Milon Tino, Milon Jamatia, Milon Jamatia, bo ba, borok ba, swngcharni mokol, mani bo pholani mokol himan khe se. Kaitor tamni hinbo siya, sisi bo tamni hin siya. Tabuk duniya o je wngwi tongmani. Tabuk je social media o nugwi tongnai, nugwi tongnai, nugwi tongnai. Aro jotoni sai tamo Tripura ni intellectual borok, chini borok, sabo intellectual borok. Sabo borok. Borok jotono Christian ni ongkhornai rok. Hingke o Christian rok tamo Christian bo chosong chini, o Christian rok bo baksa baksa tabuk mokol paiya kho. Chini Christian rok bisingo no tabuk baksa baksa mokol paiya kho. Tamoni hingke tabuk amswk borok, borok kwrwngwi bachakha, gwnangwi bachakha, kwtharwngwi bachakha, mokol nuk baikha. Borok tabuk bwchanani bata, borok bwsakni pholano borok sojanani bata. Ao, chwng ba Kaitorni chongjak borok se. Chwng ba Kaitorni hamari manjak borok se. Chwng tabuk bwskango ao bwkhak chini bata. O Israel dophano phiyokma hai khe Musini logi tongnai Kaitor. Chwng bai mamang se tongo, bo swmai tongnai Kaitor. Bo unchangeable Kaitor bai. Bo swlaijak Kaitor. Bo Musini logi tongnai Kaitor. Chwng bai mamang mol brum brum tongwi tongo. O jagao chwng teibo tongthogwi bathang bachaui hambai rinani bata. Chwng ba kwplai. O ha, chini ha amswk bosor chwng rajotw khai phaimani, tabuk oro chini a mohima phunuknani bagwi se. Kaitor chwngno wngkha khe rajotw kwrwi wngwi tongmani, prosason kwrwi wngwi tongmani, aboni karon wngkha khe Kaitorno siniya wngwi tongmani, Kaitorno sinimani yagulo Kaitor chwngno chini ha kiphil rinai, chwngno chini rajotw kiphil rinai, chini dophano kuchuk khlainai bini swmai, a swmaino mukthang khainani jora sok phaikha. Abo ekmatro sangsari chinta bai, sangsari rwngmung bai abono bujiwi manya. Abo jokhon atmani pholani mokol pakha khunju khnakha, Kaitorni kok sajak phuru hwnkhe abono sawi mano. Tabuk phano chini borok o pholani kokno buji manya. Kaitor sawi tongo. Elembakni kok Bible, Bible wngkha pithibini jotoni slai sapukjak boi. Bible wngkha pithibini jotoni slai boi, joto jati gusthini joto bhasha bai swnamjak boi. Bible ni kok, Bible amswkno sabo sajokjak kha, mane twi khitarjak kha, sabo sokjak kha, khok phaljago. A Bible no twi se pithibini borok joto slai kwrwng bai, gwnang bai, kwthar bai, kaham bai, kwplai bai. A Bible ni kok chini borok thani tabuk lokho lokho borok thani thangwi kusokha. Tabuk a Christian ni je kwrwngwi phainai rok, je school pori phainai rok. Tabuk bini dol ni tabuk sao. Jodi o Don Bosco kwrwi hintai, Auxilium kwrwi hintai, Holy Cross kwrwi hintai, Montfort kwrwi hintai, tamo, Saint Paul kwrwi hintai, aswk borok borok wngbai tongmani. Abo ni, abo wansa wngtong, Tiprasa wngtong, school o poribai wngtong, tabuk ni adhunik jogot ni adhunik sikha bai kupulung wngwi phaikha. Tar mane chini thani o tei kunu bhedabhed kwrwi kha, tabuk chwng kwplai ni o kwplai ni jora sok phaikha. Boni bagwi chwng lukurokni thani o abono appeal, phaidi, kwrwngni kwrwng, gwnangni gwnang, kwplaini kwplai, kwtharni kwthar, a sorokno phunugwi tabuk chwng tongthogwi Kaitorno hohom dodom khlaiwi, teibo loblaiwi surilaiwi, teibo chini phiyok samani, teibo chwngsa changthung, teibo pohor, Kaitor wngkha pohor, Kaitor wngkha swngcharni chati. Borokni mwnakno, mwnago khom pohor rinai, mwnak chini dophani mwnak paithaka, tobo sai mano, borokni phan bai, swngcharni rwngmung bai, chini dopha yokya, dopha yoknai, Kaitorni phan bai, Kaitor sao, o choba, ani se choba, ang nwng bai mamung se tongnai hinwi sao. Tangwi chwng bo tabuk chini hani soitanno rwkhlai rohorkha. Jisu Khristo thani o chwng sankha, Jisu Khristo chini swngcharo phaimani, chini hao phaimani, bo bugrani bugra wngwi tongphaimani, bugrani bukcha achuk thai achuk tongmani bagwi se chwngno tongo. Tangwi hinkhe chwng khai wngkha Kaitorni nokthar, Phola Kwtharni nokthar, chwng Phola Kwtharni sil bujak, chwng Phola Kwtharni sil bujak, chwng chukha, chwng bethakha, chwng hamchajak, chwngno tei kebo kasui narwk maliya. A Kaitor se chwngno choba khaio hwnkhe, Kaitor chini srwng srwng tongo hwnkhe, bini daseng, bini seng kubu, babai nini kubu, yang bai khe yang bujali, yang bai khe yang bujali, abo bini seng sab bujai tongwi mane, tei bujai tongwi maya. Borok tamo khlai mani ba? A tongthokni salno norok ano interview nana phaimani bai, ang belai tongthogo, belai tongthokha, tamo hinkhe chini borok a pholani kokno bujiya. Kaitor khlai wngya, salthang horthang bai ni mengma sama Isoriya borok bale bai Isoriya. Tei Isoriya no dorkar, tamo hinkhe Moses jeswk jora yak sulsawi tongkha, amswk jora se borok yok mare kwplai wngo. Je Isorimani bondong thaka, a somoyo bo Moses bo chengkha. Aboni bagwi Moses no yak sulsawi amtwi hai pathor se thongsa risi ben borok suri tongnani bagwi. A somoyo borok kwplai wngsukha. Hingkhe a Kaitor Red Sea o, Red Sea o twijlang kwchakno khaknai khlaiwi, ha kwran twi khlaiwi, lani tlang khlai, amswk twijlang kwchakno lama swnam mano. Aswk twijlang tei kotor mano, abo lama swnamwi se khaknai swnamwi khlai tlang thangwi, ha kwran twi lai tlang thangmani. Chwng abo simi ma, salo khe bo bahai khe tongkha. Chumui hai khe horo khe hoki bachai hai khe. Morokni, mane, hasing khunjoro, bo desert o. A jagao man chuknohani manna sai kha. Holong thaini twi yongkhorwi impossible no possible khlaio. Kaitor impossible no possible khlai mano. Abo bahai khe yoknai hini hinmani. Abo borok bujiya si, biya sai miyani bagwi si. Kaitorni a mohima. Kaitorni, Kaitor wngkha deep, deep. Bo belai kuthuk. Bo bini aswk thaise chuknohao. Yakung khai swngcharo. Bini bokhorok boro tong sai miya. Bo se aswk chuknohani tin bagwi thwiwi, thwina beseni kwthwini thangwi bwchawi. Bini pholani mohima chwngno rimani. Abo ereng ya. Boni bagwi tabuk chwng jora, o jorano buphuru a jora phainai hinmani. Prithibi itihas o joto jagao nugwi tongo. Tabuk swngcharo je wngwi tongmani, Israel dopharok, Israel dopharokno je wngwi tongmani, abono sai mano chini dophano kebo somo mana kwrwi kha. Chini dophano, chini dophano mwthangni hinmani bagwi Bamfront sorkarno bahai khlai aswk obostha o nosto khlai pai rohorkha. Tabuk BJP phaimani, o BJP ni je obostha chini borok ni mungsa phano unnoti wngya, chini sudu chini borok ni wngya, sabka saath sabka bikas hini samani jagao, oro wansa rokni bo unnoti wngya. Jar phole BJP avoid, BJP ni avoid khai tongkha. Hingkhe CPM bo phaimaliya, Congress bo phaimaliya, BJP phaimaliya, no tabuk Kaitor bini jora sok bikha bole, sabono bahai khe bukhe sanjino. Abo ba sohoj onuman wngkha. Bo jagao chwng tei tamni tongnai, tamni tongnai, tamni tongnai. Chwng tabuk bosong bosong tongmani jora bwskangni a chwng je wansugwi, wansugwi huijak wngwi tongmani. Chini bagwi se tongthok huijak wngwi tongmani. Kaitor bo chwngno swnamnai chuknohani se le. Chini Kaitor chwngno chuknohao tlang thangnani bagwi se. O hano swngcharno chuknohao mai khlainani bagwi se chwng sano. Hingkhe o jagao belai jora kaham wngwi tongkha. Hingkhe abo tabuk, abo bai blast wngkha sida tabuk. Borok thani o je tei focus wngbai kha. Tei, ao, chwng ba borok tong tong, a swraimung jaga tong tong sinai tei. Hingkhe nwng nukha mota mota hini, phai mani, dophano yoknai hini, de additional nai tin bosor kisu khlai maliya, ha? Rangni wati wala hini, birodhi dol neta, saman le rangni wati nai, bini kono obostha se kwrwi. Nala sa ba 3 mas, 2 mas na sini, 2 mas na sini paikha, tabuk le, wngkani, dasi da, daso da, dadi ne, bor kol kam, yong kol thangbai da. Abo bo ni jika sani, dada ni jika sani, borok si kore tongnai, borok si ongkhor thangkha, INPT ongkhor thangkha, tamo thangkha, tamo ne obostha. Abo ki mota tei bar, mota tei kundin phaimasi na? Mota tei kundin phaimaliya, poriskar. Mota tei kundin phaimaliya, video phaimaliya. Oh. 25 December o 2023, borok a salo Christian rok ST dabi khlai wngnai kaisa kotor luku panda khlai Agartala o rally kotorma khlai, abo hai khe borok press meet simi saklaikha. Abo bo hai khe wngkha a salo Christian rok to borodin, all world no borodin no kwthar sal, sal borok ni palai sal je borok no protect khlaina bagwi tamo tei kotor rally songkha lai tongo. Abo bo hai khe Abo ni 25 December Kaitor ni achaimani sal, Jisu Khristo ni achaimani sal. A sal no se borok protibad khlaio, hwnkhe Kaitor ni thani se borok leaders rok hwnkhe abo tini obostha. Abo borok bwtwi ma bo tongnai poriskar. Kok nai. Kok no man ni sao. Aro sao thani no. Kaitor ni Kaitor ni Kaitor no. Kaitor no tini besi no som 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 nai. Tini bung khaini ya, chini phan bung khaini ya. Chwng jotono Kaitor no yapharwi tongo. Kaitor sao bebak no Kaitor no yapharwi hambai tongdi. Kaitor no chwng jotono Kaitor no yapharwi hambai tongnai. Aro chwng tongthoknai ba. Chwng bai Jisu Khristo ni buda phai si tong da accept kapasito hinwi chwng chwng bini khulio ma tongsinai hinwi se tongthoknai. Aro se tongthoknai. Abo se chini Christian ni asol. Chwng borokno khoma sannani, khoma rinani, abo se Kaitor borokno pokol phiyogwi thangna abo se chini kok. Karon kwrwngrokni birudde rwngyarok, kahamrokni birudde hamyarok jokhon khlaio, a somoyo Kaitor, a kwthar Kaitor, a phola nukjakya. Chini je nukjakya, huijagwi tongmani tamo tongmani. Abono mannani bagwi se teibo pohor khlai di hinwi luku thaio abono koboknai, abo tongthok sidi. Ang kha thangnani kunu ano tongma, borok tamo se bandijak sinai. Borok tamo bwswk bandijak sinai, CPM jora bandijak kha, Congress ni jora bandijak kha, IPFT jora bandijak kha, BJP ni jora bandijak kha, abo bo bandijak nani jora tong. Abo bandijak nani kunu obostha kwrwi kha. Hingke abo bandijak nani tamni bakar tongma. Hingke abo aswk tongthokmani jorao norok aro phaimai samani, abo bagwi tamo tongthoknani kok tongno. Abo bagwi lukurok thaio norok abo tei kheno tisidi. Abo tao, ba kwrwngrok, jotono butuk wnglai, ba, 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 khai kwtal, chini Tripura kwtal, kwtal Tripura, kwtal Tripura no chwng doi khaikha. Tripura no chwng aji mankha, Jisu Khristo chini bagwi aji kha. Jisu Khristo chini bagwi aji kha, hwnkhe bini thwi bai se bo paikha, hwnkhe chwng paikha, hwnkhe Kaitor bo Jisu Khristo thwi bai se swmai tongo. Aswk kok da bai. Chwng, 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 chwng bini, chwng chukya. Haiphano Kaitor chwngno amswk morok khlai naharkha. Abo rangchakno hai kwrwi hai khlaiwi chwng sajak khlaikha. Hingke aro tei tamo kok tongsi mano. Ang khakao norok bobo bai aswk borok thani ma kusugwi di. Ao, abo kwrwi, kubui kubui no thansa. Thansa bole tamo, kwrwng bai thansa, abo ya bai ya, borok bai ya, Kaitor bai se thansa. Kaitor bai jokhon thansa wngnai, thansa ni ortho, abo se Kaitor bai. Kaitor wngkha, bo, bono suar, bono elem, bono phan, bono swngcharno swnamnai. Bo chwngno bebak bono hamari rinai. Bini swmai se, bo mai twi riwi hamari rinai. Bo bini thani suar sankhe suar mannai. Tao chini oro sorkar hin tongmai, borok mai twi, borok mai twi man tongsi, borok mai twi man tongsi. A Kaitor ni thani se chwng bebak yapharwi bini swmaino chwng mansinai, tongthoknai ba. A hamari, a hamari ni twi bo yapharwi bini thani. Tabuk ya, MLA Rampada Jamatia, borok ni bwkhak thani mani bosai tongo. Hindu dhormo no naiyani bagwi Tripura ni Christian kwbang ba Christian no grohon khaina bagwi Tiprasa rok kwlwk kha, teibo bigra thangna kha kha. Emon ki Mizoram teibo bo sui saka, Mizoram bo, borok ni hao tong borok no tongya, kok thai tongmaya, Hindi bai English maya, teibo develop wngya, omo hai je kok sai tongmaya, nwng boni tongmung Christian no bagwi kwlwk kha na, Hindu dhormo grohon khaina kha. Nai tabuk Christian, Christian ni je kok, Jisu Khristo achaimani Israel dopha. Israel dopha o matro 84 lakh se borok tongo. Hai phano borok prithibi no amswk rule khlaio. Prithibi no borok ni joto ni thaio se, American phone, Indian phone, je kono desh phano se borok thaio ma thangde, tabuk juddo nang tongmani tin charta dik theke, Hamas, Hezbollah, ni theke, aswk juddo tongmani, mungsa kisi ni bongao, amswk rocket kokmani, mungsa kokmani, mungsa phano se khlai ya, abo rocket sai amswk dak. Ya, Israel rok amswk ni tongmani, abo, abo bai, bo tabuk amswk sai tongmani, abo ba Rampada khai, ro Goria, muphu, Goria mane to chini muphu sinai, a muphu no khulumnai Rampada ba komor suk sinai, komor suk sinai mane bini samung humung joto kisu no komor suk sinai. Bo amtwi hai nungwi tongmani, Mizoram no samani, Mizoram aswk hase aro somotol se kwrwi tong. Chini hao je somotol tongmani, a somotol kwrwi jagao a borok a Mizo, borok chwng, chwng jotono sob bokhorok a Mizo sob bosiya. A Mizo se jodi a hase bo amswk development khaikha, Rampada lachiya da, aro Agartala o chini borok ni nok kwrwi kha, chini raja, rajbari o chini jaga kwrwi kha, aro tabuk borok bai subai tongmani, Mizo rok bai, borok bai India ni sikki rajyo ni bising kaisa wngwi bwsao. Borok bai kok khnai maya, borok bising IAS officer, IPS officer wngkha. Ha? Abo hai khe bangkhe bosai tongmani Mizo rok ni subai tong. Hingke a kwplai ni kwplai, prithibi o tamo je rule khai tongnai borokno se wngwi tongkhe tisa kok sana ba. Tabuk Tiprasa rokni hukumu mukumu rwkha mwtai rwkha, wakok rimani, lampra khulumani, goria khulumani, Tiprasa rok sakni mwtaino khulumya khai, autangwi ba bairani mwtai khaimani tabuk Christian. Abono rwkha hwnkhe Tiprasa hukumu mukumu haino kwrwi wngwi thangnai, sinimung kwrwi wngwi thangnai, omo khe kok suri tongnai, abono bagwi. Abo to chini borok itihas ya. Chini borok puila, borokni phai. Chini Israel bosong, chini raja, o Mokka Madina o butharjakmani. Ha? O Mokka Madina o butharjakmani alo chini okra rok tamo hwnwi salam. Babu no dono khaino, chini borok rok naki dang bai boroi aro tisa sakha kai thangnai ni. Hingkai mwtai apai khlai phaiwi, tabuk chini ang theke phai borok wngkha, chini puila je raja Chandra raja achaimani jaga. A Chandra raja achaimani jaga o Dokho Dok Borimolo, si bini bihik Parvati ni saklom khiklai raja achaimani, Chandra raja achaimani jaga no dokhol khlai nai chwngno binas khlaikha. Aboni pore, Sarabima phaikha borok phai kaimole, Unakoti o, Unakoti o bo kuti punya holong mwtai khlai soitan phunugwi sakha hingkai, a somoi bo taisa aro tongmani abiyang thakai mole, Dongor, mane Omorpur, Omorpur thangwi aro, mane kahini, mane tamo sikon no. Dongor, Dongor, osai ni bwsajwk sai mani, je kahini abo tamo sio. Ang aro thangwi soitan aro chibuk simi, a chibuk no to main soitan. A chibuk no to raja ni raja abo chibuk simi no rajkumar khe phunuk tang deba, soitan yani babo. Ang khe chini dophano sokomor khe sokomor khe chakang mamtai. Chakang mamtai khai chakang mamtai khai joto ni sai. Borok kutu. Abo tabuk phano aro borok hoklu tongmai, sai mung tala. Aro ikhai aro tongmani ikhai phaikha Udaipur. Udaipur jokhon phaikha, Udaipur phaimale aro bo tamo sakha, aro bini sotini bini yakung klai hwnwi, aro moni phaimani pore jokhon moni phatarni ochaino paidukha, bamno paidukha, aboni pore hwnkhe Gobind Manikya bai Nokhotro Rai ni bisingo pharakha. Hoita lamke kheno sini hano sikmata, Kolkata theke, nini Guwahati theke Dhaka jora, bistito tong tongmani hai amswk somoi kotor. Abono kochok kochok tabuk khai, o, paisukha, raja, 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 Tripura ni sano. Borok abono ajinani bagwi kok samani bini thani phan sikri, soa sikri, bhai abono ajinani. Tabuk sai tongo, Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland mane tamo Indian territory. Ai Indian territory se Greater Tipraland hinwi tonglai. Ega Greater Tipraland, abo bai, abo bai tamo rajniti pasinai, tamo khaijani. Tamo khaijani aswk rajniti. Osubida kha. Samnai ringya. Oroni bugra, bugra ni moto bugra wngwi tongnani bagwi tini je, oro Kaitor se sao. Chini ani kena rene mokol thapla sinai. Hingkai ani hwn chwng je mai phai soitan, chwngno je kobol phaimani, a soitan ni rwngmung sinimung man man bagwi se, chini thani o suar elem kwrwi wngwi tabuk chwng biyalo birmano bukuo kosto hamyao chayao kwlaijak. A swraimung chajakno sokomornani bagwi se, a rwkhlaijak rokno thumnani bagwi se Kaitor ni swmai. Hingke ah jaga o tei nini o ochai amtwi hai wngwi tongmani, ah ochai rok tamo chuwak, chuwak, chuwak si, si bongni tamo sema khainani. Hingke ba abo kok hamya rok sajaknani, ah jaga o amtwi rok tabuk dino adhunik jita bisi tongma sini ba. Hingke abo rokno, abo tei chini thaio tongwi manya, phaibo manya, wngma kwrwi. Largest democracy country wngkha India, orthat Bharat. Bharatni je constitution ni preamble no kaham kheno chwng mani thai tongo. Abono buchiwi, abono twinai samung khainani dorkar tongo. India kaisa favourite country, socialist, oro sovereignty, oro je dhormo nirapekho je chwng hwnwi. O prithibi gwnangwi bolai jotono kok salai. America bo bono prosongsa ma khlaio, onno country bo prosongsa ma khlaio. Maximum prithibi ni borok India no sijago, saimano, sobse largest democracy country. O jaga o tabuk India sadhinota wngmani, freedom abo 1947 theke tabuk 2023 almost paina dike thang tongo. Tai baksa ni kisa pore no 2024 phainai. Aswk bisi romwi nai, jebabe oro tong, kwchang tongmani halok kaham twi nai. Joto community ni borok no jar jar religion hamjakma khlaio. Abo khainani kokbo swijak tongo constitution o bo. Aboni bagwino Tripura rajyoni Tiprasa rok bo wngthung, ba wansa phano wngthung, borok Christian bo wngo, borok baksa Buddhist wngnai bo tongo, baksa Muslim wngnai bo tongo. Aboni dal bidal jera religion no conversion wngmani abo kwtal kok ya Bharat borso, abo sudu Tripura simi ya. Oro je tabuk burning issue wngkha, atomsa Jonojati Suraksha Mancha wngnai, kisa sal swkango press conference khlainai, je kok lama achai kha, abo belai kheno sensitive. Aboni bagwi sabo tong abo, sijaknai kwrwi kwrwi. Jonojati Suraksha Mancha ni phainai, atomsa borok haplokni tokwi phaima hai khe, ekta organization phainai je khorang tisakha, abo belai unfortunate. India ni constitution attack khaima khlai. The favorite country no, the largest democracy country je bini je culture, bini je principle, bini je asol je constitution ni je koklam rok no abo mani yawi samung khlaimani kok khorang tisamani abo kwlai. Tamoni bagwi no jara Jonojati Suraksha Mancha khainai rok, borok kaham khe uansugwi kok sanani dorkar tongo. Je borok rok Tiprasa rokno bisi indication khlaio, borok Christian wngnai rokno ST certificate ni cancellation khainai, orthat ST certificate seize khainai nango. Belai kheno uanama sisa kok. Tamoni bagwi borok bwsak bo mothok jakha. Tamoni bagwi borok obono twi borok bisi kha dukhu nangmani khlaijak kha. Abono chwng tini buchina nango. Tripura rajyoni context wngkha tamo, jara Christian missionary buphuru simi phaikha abo itihas kiphil nai chwng, kiphil nai chwng. Assam ni simi no Tripura rajyo missionary phainai chakha. Ang abo year tei sana nangya. Jara sikito borok, jara kwrwng borok, itihas sinai borok, borok abo sio. Tripura rajyo chini borok thani bo chwng sai mano. Dhormo no tini chwng sai mano, kunu kok no Bharat borso tongo. Prithibi haino. Jai hamjakma jano chwng sonman respect rwlai hwnkhe aro peace. Peace no chwng hamjakma peace khainani khe aro ma. Jemon o ST certificate twinai Manipur o, jeba khamlaikha, jeba ori pore wnglaikha. Omo khe just dog bahani aro bo, abo. Khamlaimani thakliya ko, kilaimani thakliya ko. Ang bagwi o jinis no twinai aswk danga wngma ba riot wngma kha. Tamoni twi sino hai hai, Tripura rajyo. Jonojati Suraksha Mancha rok, bo twi nukya de, bo khlaiya de, nukya de, bo bai. Tamoni twi 160 khainani, abo belai kheno chai bai. Ang nugo sabo tongma bidana nai. A Srimati Koksa rok, bukhuk de, bo sina dong, bo Tiprasa bukung bara. Chwng hai bukung kiting. Chwng hai buya chanai, borok chanai, kalo chanai, ha, poribar ni borok bo. Bo kaham buji dai tong. Tripura rajyo, Raja borok haino. Joto dhormo no bo oro jaga o phai rwkha. Raja borok nukha nani. Modi tongo. Buddhist rokni mondir tongo. Hindu ni mondir khaijak tongo. Hindu ni bisingo tei, tei kutung tei hachal ni chini dhormo. Je dhormo tamo Hindu, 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 Tiprasa rok. Abo thangwi nai raja Rajmala bwswk hazar bosor ni Rajmala chini. Chini raj sason bwswk hazar bosor ni raj sason. Abono twi chwng kaham phano sina nango, buchina nango. Kwtal bai atomsa hai kok, achai nang kok sana nang kaba. Tamoni bagwi chini bisingo bere bere khainani bagwi nai chaitoknai nang kaba. O jaga o kaham phano chwng sai mano je, borok onek borok yakogo tongo, bugra sini yakogo tongo na jaga o. Bono hwno kalo hat. O kalo hat bichwi tongna jaga o, abono buchina nangnai. Tamoni bagwi chwng baida bai chwng mwsajak mwsajak tongmani ba. Baida rok sumui tamo tamo baji tamo bajana tamo tamo meeting tamo hwnkhe mwsama hai khe mwsajak tongnai. Abo hai wngya chwng Tripura rajyoni Tiprasa rokni hamkrai bagwi chwng abo se swkang kaham khe uansuk khaio. O kok sadi khlai je Tiprasa rok jeba advance wngkha tabuk, da Christian ni rok community Christian chini Tiprasa ni bisingo conversion rok education onek abo thangkha. Obo chwng bini khaimaya di. Dalong rok, Lusai rok, borok swkang Christian kaisa sana thangkha. Borokni sikha dikha population ni onek advance. Chwng borok thangwi advance borok. Tamoni bagwi tei borok ST. Tei borok ST completely bo thangwi uansuk bai tei prosason onek administration sekjaknai. Tei uansuk yago tongkho abo chwng buchina nangya. Sina nangnai chwng asol kok thangkhe. Chwng chini Tiprasa Kokborok kok sanai bisingo Kokborok kok se tongo. Sir, Christian rok onek advance, Shillong o thangkha, porio, missionary bisingo borok onek borok bibhinno field o. Chini prosason bibhinno, bibhinno doptor o Christian conversion ni bisingo education academically onek advance wngnai borok tabuk boni position aro tongo. Hingkhe abo tei kaisa advance community rokni bagwi hampar wngmano, khoti wngmano. Hingkhe chini bisingo jodi abo hai khai thangkhe chini borokni borok rok tamo ha kuchuk kotor thangmano kokta wngkha hingkhe borok joto twi khok tongmano. Abo tamo noi, abo saka tangna hamani kok sabo. Indian constitution ni mote. Abo borok chini khok tongthung abo somoi. Tei tamo nai 160 khainai. Borok Christian community tani attack khainai kok lai. Borok di borok Christmas sara world wide, globally. Hom gala occasion, celebration khlai. Je peace tunai world o hamjago. Joto sio je, Bible pore sio je, Jisu Khristo wngkha santi ni dut. Santi ni dut aswk salno palai world wide. Joto dhormo ni borok bo thangwi aro celebrate khlai, Hindu bo khlai, omo bo khlai, family khlai. Jemon Christian rok bo khlai ta. Durga Puja hwnthung, Lokhi Puja hwnthung, hajar rogo chwng jotono kaisa dhormo, kaisa dhormo respect rwui chwng mani lainai, samung lainai, abo chwng khlai. Kwtal Tripura rajyo haste thanglai le, sudu specific. O Christmas ni khainani ba. Borodin ni somoi khainani ba. That means abo onek sorojontro. Conspiracy. The conspiracy karone Manipur o hor chwngwi tongwi tabuk. Bwswk hajar hajar borok bini nok huk tongwi thangkha. Tangma chokha, thwikha. Je Tripura rajyo haino, ek somoi onno bhabe wngkha, 1980 riot. Je ei somosto jeta issue twinai, khoroksa khe tisoknai, khaimani abo chini law and order ni bagwi bo hamya, state ni bayap chari ni bagwi bo hamya, kaisa dhormo kaisa dhormo respect khlainani solidarity aro bo absent nukjago o jaga o. Kaisa omo rok twi nai borok onno bhabe kaham positive chinta khainani abo belai kheno dorkar. Sabo 25 tarik borok jodi khlai sabo dai nai kunu kisu ogoton thikhe sorkar state government sabo tong BJP, central government sabo tong BJP, ibor ki danga khaini muchung, ibor ki unrest khaini muchung. Wngwi thangkhe bo kisu bepar chwng sador matang chwng mokol bai khe chwng kaham khe mokol kwrwng khe khunju kwrwng khe chwng ma nainai je i rajyo ba Bharat borso thang hayungo peace maintain khai tongmani abo sobse important. Chwng joto community ni borok, Wansa, Toksa, Chuksa, Tiprasa, jotono chwng peace maintain khainani, kaisa religion kaisa religion no brotherhood nangnani, friendship nangnani, abo chwng kaham kheno chaitoknani dorkar. Hingkhe chwng aswk borokni chwng chwng camp khaimani abo ni kulunai. Hingkhe motwi poristiti tori khainai, tei baksa moni khainai rajniti phaida bai hamnai abo rajniti phaida tamo rajniti bwskango khlaiba. Bo ono ekta phaida, bagi borok rajniti bangkhe borokni hamkrai khaimani borok bwthai rajniti khaimani abo to kaham ya abo political bo kaham ya abo. Borokni safety and security sobse ensure ma khlai politics abo se. Upliftment, peace, bisingtwi develop ma khainai abo se chwng dara politics khainai bo se ma wansuk. Abo se sob somoi chwng bwkhao tonwi chwng samung ma khlai. Tripura hasteni politics to, politics tei kaisa borok tei kaisa borok kok se salai no tongo. Tabuk se tongmani je kok issue no twi political party ni bwkhak twi tabuk nwng to khoroksa kuchuk bemni CWC ni khoroksa. Abono khe norokni bwskangni salo, abo hai twi nai bwskango step dana hajak no, bo hai khe uansukmung halaijak. Chwng to onek rank and file no, including CWC member, Swayang Bubagra bo tini message rwkha. Onek leaders rokno, obo tini jar jar mote khaikha. Je solidarity, peace maintain, tranquility maintain khainani bagwi nai. Osai osai abo, takle dami sisi khainani bagwi nai abo, Jonojati Surakha Moncho abo, 25 tarikh o, dami sisi khainani bagwi nai. Borok abo, jara Christian rok conversion rok ni ST certificate batil ma khainai. Abo ni borok tei borok hoiso tongkho. Abo rok borok khorang kisa abo, belai kheno abo chaya. Abo ni kitingni kok kun rajniti dol bo haino, koyekjon reaction man khna kha je, Communist Party ni former minister, ex MP, Jitendra Chaudhary, bo haino rajyo ni Communist Party ni state secretary wngkha tabuk. Borok bo haino kaham no sakha. Bo jinis to chaya no hwnwi. Bo twi kheno chwng all party, Indian constitution no save khainani bagwi nai. Desh ni je favorite country, greatest democracy no rokha khainani bagwi nai, khorang kaisa no hwnwi. Even party in power, jara BJP tongnai borok bo haino khaina nangnai. Obo chaya kho, obo wngya kho, jai sida government tongnai borok, borok sida party in power, borok sana nangnai. O dino norok obo khainani. Democracy khorang kaisa no dabi khaimano. Jara dabi ni kunu jukti kwrwi. Biswajit bai context o jukti kwrwi, kunu abo jukti kwrwi kok sabaya bai. Acceptable abo. Hwnkhe abo India ni asol principle je constitution je principle, main principle je act khaima, principle je act khaima. Doctor B R Ambedkar, jara India ni je constitution architect, bono je act khaima. Chini swadhinota wngmani Bharat borso tamoni bising ba. Da aboni pore dara swadhinota songrami khainai karon borok songbidhan sikla khaima, bono disrespect khaima, bono attack khaima. Thoi abo. Kaje bono songsthan sikla na, constitution ni abo article 23 tamo sakala. Abo to pore nai na. Kaje borok to muslim rok lagi, chaya dagi bisa, Christian rok sikang no, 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 Christian rok agi sakle. Kota bo Jonojati Surakha Moncho sini Bharat borso ni constitution expert. Borok expert tu. Jeta bo Pradhan Mantri jokhon kisa borok kisa Pradhan Mantri ma Pradhan Mantri borok. Pradhan Rashtrapati borok. Rashtrapati, Rashtrapati. Desh desh amar jokhon sai borok borok kai sobai borok sobai ba. Belai mono sing sai norok sadi. Norok jara media house borok sadi ase. Norok to media house borok to mui six sense na. Lekha pora khlai simi norok media house mane house samung khlai borok ni kaham bagwi. Peace, tranquility, desh upliftment bagwi nai. Media jogoto khlai norok norok field norok exercise work khlai tongo. Desh ni sarte, dhormo ni sarte. Hai to media ni rule tamo ba. Media ni rule norok no sio. Mo rule, media rule. Mo rule ni abo. Tadi porsi to phainai koyekjona neta rok bahai tongo de, Indian party rok. Khorang tisa borok. Bujikha, borok bini khamnai rok. Bini khamnai rok sama rok tongdi. Khnao. Basa ene khna. Bono botan sadi tang sadi bo. Bini kok sadi sadi basa nai. Tang bo sai tong namani bo. Bini kok sai tong bo sai da. Ang bini sai sadi. Ha? Bo ti bo sai rok sai tong na bo. Tadi no belai kheno durbhagyo Mister Jamatia, Mister Missus Jamatia da nai. Ha? Bono ang koi musugo. East. Hor bai. Khala rajniti khaimani chaya. Abo twi nok khamnai, ha khamnai, desh khamnai, rajyo khamnai jak. Aboni khlaiwi nai, twi bai hor khamnai loi. Jara khama tongma jaga, khama tongma jaga. Sikit tong, educated borok. Intelligent educated borok. Intelligent to. Dophani samung tangnai, public samung tangnai, public identity rok. Bini samung tongba. Siknani, lekhaknani, bulainani, businani, nok hornani, borok bwthangnai abo da neta rokni samung. Ba kok hamya sanani, thejanani da neta rokni samung. Borok somaj information ma khainai. Ang bo se neta. Ang se lekha pora khe. All round develop. Desh ni integrity. Abono sobse priority ma rwnai. Jodi intelligent bo leader. Ang bo ang sanmu chungo. Ei somosto kok lam sai wnai. Ei somosto unrest ri khainani samung, luan sui wnai. Peace, tranquility. Joto religion agree tongmani. Ha. Naithok tongmani. Abo se tabuk chwng kaham khe uansugwi chwng samung khainani jora. Tabuk bwskangni salo 2024 sal bisi phaimani tei talsani yagulo no 2024 bisi phainai. Aboni yagulo hakotorni chongmari bo phai tongo bwskangni bisio. Bo hai khe politically scenario naikha khe, political assessment naikha khe, bo hai khe uansuk, aro political ni benefit ni bagwi hai khe ba personal profit ni bagwi ako omo hai kokrok sajagwi tongo bwskangni chongmari no naharwi. Bo hai khe abono politically bahai khe. Abo borok sisinai, chwng to sio je borok biyang ni borok biyang ni phai, bo lama twi phai. Abo sio, lukurok sio, media house borok sio. Jonojati Surakha Moncho no sabo. Bo Jonojati Surakha Moncho simi tong, aboni gana borok thangwi ma nai. Sudu 25 tarik December, borok din Christmas Day simi khaina bo Jonojati Surakha Moncho ni phaiba. Tamo Jonojati. Sala do. To Jonojati Surakha Moncho hwnkhe, joto Jonojati no je rokha khainani hwnkhe, Christian rok hwnkhe Jonojati ni dano. O Christian rok sakha ba, Tiprasa twi Christian rok jang Tiprasa ni ani sakha ba. Sari nono sari. Lang Jisu dano pila nai. Tiprasa twi Christian ka, Christian ni yago lang Tiprasa ni ani sakha. Ako lang nai je, bo khe Jonojati simi ani. Abo ang bo chaya. Tiprasa rok no. Hwnkhe o jinis bui no sengkha khainani. Tabuk kok election kok je saka. Election hai kai chaya tabuk. Election hai borokni welfare, borokni kaham, borokni security no chwng rajniti ma khainani. Definitely election tabuk je khainai, upcoming election ka Indian election, jeta national election, parliament election abo important. Desh chalokna bagwi, borokni mandate bagwi election wngnai. Bar haste bar hakotorno, khaino chalokna bagwi, India no chalokna bagwi. Abo important election. Kintu a important election o borok kaisa dhormo no attack khlai, kaisa community no nosto khlai, election khlai hamya. Apni no hwnkhe, kebo jodi apni mindset tini borok tini conspiracy khlai tongkhe, abo se samung. Joto borokni kaham samung ya bo. Chini kok wngkha o jaga o, chwng poriskar samung chwng Tipra Motha bubagrani chai tongo chwng. Tiprasarokni thangnani bagwi chwng choba khlaio, haino haste kahamni bagwi chwng choba khlaio, karon chwng Indian constitution mani. Chwng kunu dhormoni birodhi kok se. Hindu, Muslim, Christian, Jain, Buddhist, kunu dhormoni against chwng saya. All dhormo equal chwng respect. Bubagra bo no kok sa. Karon je legacy, je raj poribar, raj sontan bo, raja ni bwsa raja. Ai sai raja namo to dhormo. Sa Indian constitution chwng raja ni nasik khai ham. Baro sai no chwng raja raj ni bwsa. Ang soi chwng le tongkhe. Bini aro mari tongkhe, bini aro mari tongkhe, Hindu Muslim nanglai bo, nanglai bo khna bo se. Itihas bai thangkhe. Kintu Tripura hai to raj, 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 raj namlo Christian, Musulman, Hindu, Buddhist. Pore joto dhormo no se kaham khe tongna bagwi chai tongo. Abo to chini Tripura ni itihas no sa kok abo. Abo jang tabuk swngna khaide. Abo swngna bagwi Christian koi percent tongo Christian yen kong tongo. Era, kaje chwng chinta ma khaide je, onno borok bisio twi kebo jodi sojona khai tong hwnkhe abo chaya. Abo na, abo borok han teisa, chinta bhabna khai tong tabuk. Chwng naio, peace and tranquility, bubagrani chai tongmung bai. Ar chini best interest wngkha chini Tiprasani constitutional jeta guarantee, je chini survival existence bagwi nai, je statehood, Greater Tipraland. India government bai da present government tong, bo chwng tok khai tongo, bo to, chini bo Maharaja to sob somoi di thango. Haste phalo khang biso, sob somoi bo di thango, thang thangba. Onno opponent party kono rokom kok sai tongo. Criticize khlaio. Khatung criticize khlai thung. Jotobar bubagra Delhi thango. Jotobar no chwng borok bagwi mate sote bai kok sao. Kuno BJP khainai rokni bagwi hamya uansuk khlaimani thangya bo. CPM khainai rokni bagwi hamya uansuk. Je dabi manwi tongnai bo, abo Christian rok ma sanai, Buddhist rok ma sanai, ha, Muslim rok ma sanai, all community, all dhormo rok ma sanai, political power enjoy khainai, all political party jeta criticize khai tongnai, bibhinno banner rok tongwi, political platform rok tongwi, borok ma political power enjoy khainai. Mane bo chini bubagra khorang khe tongo de, chini problem solution, je chini somosya tongo, abo somosya bagwi struggle khai tongo. Chwng jotono bono cooperation, je chwng cooperative work khai je, bubagrani dreams, Tiprasani dreams, all dreams fulfill khe tongo, chwng choba tongnai, democracy, window democracy, ni bisingtwi, parliamentary democracy o tongo, the spirit ni chwng samung khai tongo. Like 100 bisi wngwi mankha, 2019 ni jephuru CAB bill tu phaio. Abo CAB bill tu phaimani jora o Maharaja CAB no twi je protest khai tongphuru, Kanchanpur ni simi o je Nagorik Suraksha Moncho hinwi je, Mizo Young Leaders Association, Jampui ni Doctor Khoroksa, abo hai khe je songothon khlainai. Nagorik Suraksha Moncho ni bumung twi CAB ni upor je moncho swnamwi je babe protest khainai kha, CAB ni hamkrai o khlai. A jora o no Biswajit Debbarma bo butharjak kha, kaisa list khlainai. Ekdom, ekdom right. Abo hai kheno tabuk tei kaisa Jonojati Suraksha Moncho, aphuru khe Nagorik Suraksha Moncho, tabuk Jonojati Suraksha Moncho. Joto party bo hai kheno aphuru scenario bai tabuk jodi omo hai khe, bo hai no abo, bo hai khe ang abono presentation ba abono lukurokno bujina bagwi. Thik same similarity amo. Abo khe Jonojati Suraksha Moncho, abo khe Nagorik Suraksha Moncho. Abo khe Kanchanpur best. Tini social media ni jugo chwng saimano de, aboni kotha bata tamo, bono kok nam tamo. Tini movement ni upore bubagra je khorang tisamani aboni against o borok tisaka. Ada khoroksa chini takhuk Mizo, Lusai, bo tongjago khoroksa aba, tong hai, Nagorik Suraksha Moncho tini khorang tisaka. Same design pura o Nagorik Jonojati Suraksha Moncho. Only similarity. Andolon khai borok, khai borok samni tab langkha. Oni bosong borok thikya. Guli chakha yakung thikya. Chini khoroksa Tiprasa bo thikya, chini borok khoroksa fireman. Web uniform se bo. Bini poshak chumui uniform twi nogo phaiwi. Chwng saimano khamle. Borok life nosto. Erokom bhabe untoward incident. Kunu kisu hwnkhe restriction comment ani. Jonogonni public ni kunu hamkrai phaiya. Restriction comment ma tongo. Tapai hai khe sukhainu. Abo kaisa dophai kaisa dophano, kaisa dhormo bai kaisa dhormono nangrinani, kwthalaiya khainani, desh oshanti biraj ma khainani, unrest khainani. Aboni sara kunu lama tisang. Borok phai hai Christian khai chaya na, borok Christian khai chaya. Nung tamo bagwi buini dhormoni songwi apni program khaima. Hai da? Christian rok tisa kaba, Christian rok jara Hindu tongnai rok, tongnai rok no ST certificate bari tisa saba. Bai basa. Hai mani, hai mani. No, abo no jingya. Chini haste ni gano, chini neighbor state rok tongna. No sokon ST Christian state. Grand States, Mizoram, Grand States, Nagaland. Ang borok Nagaland rok ST certificate nai da. Tamo problem. Chwng ST simi chini Tiprasa rok, o general category, a UR category bo competition ni suru tongo. Talent tong khe, bini academic career kaham khe, bo jodi merit hwnkha khe, competitive exam o chwng mano. Thik bai chwng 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 baro mane sabotage khaijak tongo, exploitation, deprivation khaijak tongo. Abo confidence bro. Asukal Jonojati Suraksha Moncho rok confidence. Nudi ko baba ro. Tani Tiprasa rokni mate sokai, sothik bhabe fulfill khaijak, tani ST, HC reservation rok fulfill khaijak. Tiprasa jotoni chakri nukhe, onek educated borok tongo, doctor, engineer, koma, bini discipline no. Tini borok lama, educated borok chakri manya. Confidence ya. Ar ulta ono competition. Hingke, borok tongo. O Christian rok no jodi ST reservation ni kok to basdi. O Christian rok no jodi ST ni dabi khai, hingke Tiprasa chakri nani tongo. Bwswk party bising o hai borok sino. Thani bising Christian bolai borok tongo. Joto Christian bising school porinai. Educated borok. Tei kaje somosto wngkha. Belai kheno. Kha khamjani kok tok rok. Kha, khao tamo nai. Tong tok. Omo no hamya khainai rok. Kaisa borok o kok no khnakhe bo. Nichoi khorang o kok no khnakhe borok bwkha dukhu nangnai. Kha hamya nangnai. Abo India o. That means abo ek prokar abo deep conspiracy tongo jaga. Oro onek ya kok tongwi mano. Abo ni yak thik mukti ma. Ang bagwi no the so-called Janajati Suraksha Mancho rok kaham khe uansugwi yak risa kha khe khorang kisa khe teibo kaham wngnai. Borok welfare bai khorang kisa. Ani sai khe wansa ni ba, tuma thuruksa ni ba, tuma Hindu ni ba, tuma Christian ni ba, joto borok bagwi. O jinis uansugwi chwng kubui mwnai Janajati Suraksha Mancho hwnwi suraksha khaina bagwi. Amo suraksha khaina bo. Borok no suraksha khaina hwnkhe, kor khorang le borok no khaina bagwi kok sao. Christian community no khaina bagwi kok sao. Abo Suraksha Mancho ni bai, bono khorang kisa mano bo, akha sora phan kha. Tei bo kaham uansugwi, borok no khlainai khorang kisa khe hamkuk. Ang koknai borok no, abo uansugwi samung khaina bo. Jotono khulumkha, kha bai kubui na ang. Tini chwng achuk laimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Suraksha Mancho Tripura ni torof theke kaisa rally kari lainai. Rally kari laimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormo no twiwi hinai borok tongo. O dormo no twiwi hinai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukum bara borok rokno nugwi target khaiwi chini dormo no nugwi nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nago. Hwnkhe kung bara wngwi ST quota no borok use khai tongkha, utilize khai tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok kwbangma nalaiwi tongkha. Chini manthai no borok se nalaiwi tongkha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaimani chini uddesho wngkha borok no chwng kaisa message rwani ki kaisa. Jehetu nwng chini dormo no hamjakliya, chini sanskriti no hamjakliya, chini porompora no hamjakliya, hino alada no nwng nawi thangna hwnkhe o alada dormo no namani jeta subida tongo bono nwng twiwi tongwi jasi. Nini asol dormo no nwng hamjakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi se chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omo no je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malang jehetu nirok swlaijagwi tongna, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai se. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaiya, just kaisa omo se, kainwi subida ta nadi, kaisa subida nadi. Jodi se nwng ST quota nanai hwnkhe janija kristi sanskriti ni niyom niti no twiwi tongbai. Omo kaisa chwng obo khainani naiwi tongo, hwnkhe tei kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo, Assam sorok khaiwi baikha, Maharashtra sorok khaiwi baikha, Rajasthan sorok khaiwi baikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omo no Doctor Kartik Purang ji, aidi no parliament o kokno tisakha, president no bo joma khai rwkha, o kokno twiwi memorandum rwikha, abono kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no chwng hai hai tei waisa tisaklai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelan bo khainai, rally bo khainai. Kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng rwnai, chini governor no bo rwnai. Hwnkhe joto buphuru khe thangwi chwng Bharat hakotor ni naikolnai rokno bo chwng rwinai. Je Kartik Purang demand khaimani chini bukung bara rokni manthai no narwknani bagwi, chini jonojati ni somaj ni moral values, kristi sanskriti no narwknani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswk saklaiyani muchungo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omo chwng kotorma khe chwng 25 December o karilaini, samung khaiwi, rally kariwi, somalochona khailai, boni bai Delhi o bo thanglainai, chwng jotono kha baksa khe yapri senai chwng tonglaijak. Hambai jotono. Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Je kukuroni bua hwnwi, tuku wa khna kaisa khiu. Amtwi kok rokni reaction rwna nangkha tobe Bharatborsho kaisa secular state, secular state kokno ortho wngkha dhormo niropekho. Je janani muchungmani dhormo khlaimano. Nwng muchungya khe kuno dhormo ta khlaidi, abo oro allowed. Dhormo niropekho desho kebo Christian wngkha ST theke ST certificate batil ma khlainai. Jonojati Suraksha kokno ortho tamo? Chwngni jonojati, Tiprasa jonojati hwnna loro. First of all, I don't understand the meaning of jonojati. Sabo khe jati, sabo khe jonojati. Mokol kolni galang, bukung tuang tuang, bukung wan kainwi borok joto jati, joto borok hai. Bukung tak jaga jonojati. Chwngno surokha rwnai, chwngno surokha rwnai Bangladesh ni lokho lokho borok phaiwi ST songkha komi thangmani, Ramda twi thang kasui hinsa border bai. BSF rok dana asugwi, jonojati surokha borok pila thang aro Ramda bai kasui gra hinsa. ST Christian bai se jonojati surokha rikha. Tripura o jara kok sai tongnai rok, Christian jodi Tiprasa rok kisi chapani ya hwnkhe, tini nini sai tamo, tini TCS, TPS officer nani a khomota tong tamo, Tiprasa rok ni, tini jodi Don Bosco hai, Holy Cross hai, Montfort High School phaiya khe, Tiprasa rok borok tong tamo tini, jonojati surokha, sikha kwrwi, English swrwngya, bidesh bai desh bidesh bai jukto wngya, jonojati surokha nai, Mamtrai bar bising thangwi dungur bising habwi, jonojati surokha nai. Jeba jara ang siniya sabo, jonojati surokha nai mungwi sabo tamo kok saka, I don't know. First of all, I have not seen YouTube no samani ang nukya se sabo sa. Jodi kebo sai tongkhai, Tiprasa rok teibo se Christian na noi. Ang nije Christian hapnani plan tongo tabuk. Karon Hindu dhormo khlaiwi, Hindu bo mwtai ang thwi thangma pore bachilai abo se nukya. Bini mwtai Hindu bai. Saraswati, Lokhi, Kali, duniyani sima ang thwi thangma pore, ani phola no sabo mwthangnai abo ang siya bai. Kintu Bible o kok thaisa sijak tongmani thwima pore, Jisu no nasingnai. Living God no kaisa shelter rwnai nini phola no akok sijak tongnai. So, ang hai borok ang songwi tong hai se. It is a matter of time. I myself will get converted to Christianity. Problem tong hai. Kena je Narendra Modi desh ni Pradhan Mantri, kap kabi Christian wngkha, tamo khe tong. Mahatma Gandhi Bharat swadhinota khlaijak ba Bible jar pornai rok. Bini andolon sompurno Bible ni bisingo Jisu Khristo bahai khlai borokno hamjakna phwrwngkha. Osohojog andolon. Thaplai abo kaisa kaisa din sanai. Abo ekmatro kintu Jisu Khristo ni bisingtwi abo nukjago. So, onek avatar nukha prithibi bai. Avatar ni bisingtwi lokho lokho juddho nukha, juddho khai borok twi. Ekmatro Jisu Khristo borokno hamjakna bagwi nije crucified wngwi thwi tongkha. So, I'm not going to debate on religion. Hindu dhormo khainai bo great, Christian dhormo khainai bo great, Buddho dhormo khainai bo great. Kintu Buddho dhormo khaiwi Hindu no bansi din sakai, abo to bhul. আপনি কি বুদ্ধ ধর্ম করেন না হিন্দু ধর্ম করেন? Khoroksa borok Christian dhormo khaiwi, tai Christian bad den, Hindu dhormo bachai twibo. Adu ki abo Christian? Tamo bongni je khe abo sai bong uddesho tamo? I want to know. Sara din nukjaknai, keno kami ST ni simi? Why this only ST? যারা এই সমস্ত কাজ করছেন তাদের বোঝা উচিত, মিজোরাম যত tribal, 100% tribal, এখন 99.9% borok tribal Mizoram. And 99.9% bisingo 99.9% Christian. Mizoram lainai, Meghalaya lainai, Nagaland lainai. তার মানে ভারতবর্ষ সমগ্র north eastern state এবং ভারতবর্ষ north eastern state Christian, Kerala tongo, Andhra Pradesh tongo, Madhya Pradesh tongo, sara biswa bai Bharatborsho no swkaknani chokranto hai khe chini. India is a great country for its democracy. Bharatborsho borokno prithibi borok hamjago, karon abo secular state. Phiya ba tini Hindu rastro ghoshona khaiwi, tei kuchuk khainani, it is my question. Even Nepali rok tini regret khai, chwng jodi omono Hindu rastro khlaiwi, chwng dhormo nirapekho rastro khlaiwi, tini America, Britain, somogro Europe bai chwng accept khlaijak wngnai. They should know, Pakistan, Bangladesh ni borok porjonto America, London o thangwi ma sao, "We are Indian." Ani India is a great country for its secularism. Ar jodi je dino India no Hindu rastro hinwi ghoshona khainai, a dino India tini saka kai tongmani tei tola hai. So I respect the constitution, I respect all the religious group. Hindu no bo ang hamjago, Christian no bo hamjago, Buddha no bo hamjago. And we are truly secular state, dhormo nirapekho desh. Omono tongthung, Bharat hakotor teibo kuchugo kanai. Jara jonojati surokkha ni jodi kebo kok sai tongkhe, I think it is a wrong step. Jonojati surokkha phung phani ADC o swayatto shason kwrak khaijak, direct funding phaikhe, montri porishod o teibo montri kwbang phaikhe, Bidhan Sabha ason teibo baikhe, Greater Tipraland phaikhe, Swarashtra montri theke mukhyamantri porjonto somosto montri porishod ni borok chini khai, a dino jothani jonojati ba Tiprasa surokkha nai. Ani ana khobor nai. Ar jodi man tomo Tiprasa mani tong, ang tab nai. Jodi kono Tiprasa pasta facilities ma kan khala te ba nai. Duita nai, kaham kok se bai. Jodi teibo facilities ama kan teibo hamjak, tamo tong sak mokol jakha lagi. Are bo jodi Christian ni facilities mani tongo, bo jodi ST ni mani tongo, what is the problem? Kintu jodi ST certificate batil khai khai, Tiprasa ST 31% tongmani, 20%, 15% to jokhon boyok khainai, nini assembly seat reservation rok ya tongmani thanai, bini bagwi puila nang sare je pukuro nwng tuku bo amo, mwkhang su bukhuk chakru, a pukuro ta khidi, thik ase. Khitai no, pukurni phataro tangwi tei bai tei ta tei. You must think. Tiprasa rok, ang ja sino je ang dhormo no tei aswk chorcha. Kintu Tiprasa rok Hindu ya. Chwng wathok ri puja khaini borok wathok rinai, goria rinai, para rok chwng lama bu rok tei sao. Saraswati Kali omor ba businang khaima se nai. Chini siri theke oro kono Durga Puja omor chwng khlaiya. Wansa rok no bwkha tongthokna bagwi, আমরাও আছি আপনাদের সাথে। আপনারা ডাল খান, আমরাও খাবো। আপনারা যেহেতু শুয়োরের মাংস খাচ্ছেন, টাকি খাচ্ছেন, বলদ খাচ্ছেন, আমরাও খাবো। যেহেতু norok chini dhormo no respect, no respect. Omo to ekta exchange, cultural exchange ni khaise. Ei nothing, oro ase, kosang dai o, oro Christian khe Tiprasa rok khe phaiya da. Oro phaile jarai rok khe nai phaiya. So, this is utsob. Abono twi dhormo ni belabe khainai kono porke, aro kono din success ni. Kebo hoito babo sabai ang parliament o prarthi no muchungo, kebo MLA montri no muchungo. Abo vested interest. Chini dopha, chwng jara oro Tiprasa tongnai, ekta mani kaham bese dopha no bai hamjak. Kintu loop kaisa se chini tongnai, nok khungsa bagwi dol pal tongnai, tarpore contractor kaisa manna bagwi dol pal tongnai. Abo je dino Tiprasa teibo swrwngnai, jang chai kaisa ai tongnai, dol walai khainai, Tiprasa tei thansa wngnai. Dopha no hamjaknai borok rok kuno dino amtwi rally o thangla. Ani poriskar khe sabo dopha no torjak, sabo bui bai thwngjak. Bui bai thwngjak nai rally o thangwi dopha se kwmanai, amtwi lok lok borok sini wasai. So ang borok no ang siya ang, frankly speaking, sabo amtwi press meet khaikhe kichu khaikhe. Ang siya ang link rwdi ang nai. Tobe jeba jara khai tongo, please, borok no ang sabo dopha no amtwi khe oi pori ta. Ram Latlan, borok thani borok guard di, Bangladeshi hamnai koyekjon tangwi phuru tangwi sa. See, maybe someone will challenge, আমি কিন্তু বলছি না, আমি উস্কানি দিচ্ছি। বিএসএফ যখন পাচ্ছে না, এত জাতের প্রতি প্রেম, এসটিদের প্রতি প্রেম, তো এটা করে দেখাক না, আমি এই কথা বলছি। Tang khlai tongdo. Ang aphuru sing yes, o borok kubui no, hano hamjago, ST rok, Tipra rok, khoma mano borok khabu khonwi. অতি সাধারণ rally ধর্ম অনুযায়ী, হিন্দু ধর্ম করাকে আমাদের শেখাতে হবে? কিভাবে ভগবানকে প্রার্থনা করতে হবে, এটা আমাকে শেখাতে হবে? হ্যাঁ? আমরাও প্রার্থনা করি। কেউ আমাকে টাকা দিয়ে শেখাতে হবে, কিভাবে প্রার্থনা করতে হবে, শেখাতে হবে। এবং a borok proti ang kuno kok kwrwi, ekdom sure. Jodi Tiprasa rok rally o thangkha, ST seat khonwi, ADC swbai khe, Greater Tipraland o tei maliya, raja wngsa bai khaima lak jodi Tiprasa rok dol dol thangma. Tiprasa ba jenang kai, ang rally theke biroto na. Ro Maharaj tam kok sa, Maharaj di ekta boyan nana bai. Tale ang je boyan nana, tale MLA rok song nani, please Maharaj also. Bote effective boyan nai. Tale je borok tini stand rwi andolon khlai tongo Tiprasa rok thansa platform o thangkha. Bo ki omo no ain jabon swngo nai. I'm sure Maharaj abong tei no saja bo ang kok sama bwrwi. I have not spoken on this issue. But I'm sure mo thansa no swbai mano tei political ba NGO ba motha rok bising tei, juda juda motha rok bising tei je kok sarina nai tongo, kebeng nai. O Maharaj ni andolon kintu disturb khlai nai. Abo tini je hai wng tongmani, puila ang je norok kok tini no, tai norok media, social media no hambai, tini jora norok phaimani bagwi. Kok hwnkhe Tripura ni Tiprasa Christian rokno ST facilities ni bad bai borokno minority facilities rinai hwnwi je uansuk bai swrwngbo je koijon borok rok press meet ba achuk bai kha. Oboni bepare hwnkhe ang kok sana muchungya twi phano, abo kok sana muchungo hai hwnwi je Bharatborsho wngkha secular country, dhormo nirapekho rastro, koto dhormo tongnai. Uttor Purbanchal ni suru Tripura rajyo simi se ang bo khna kok, Uttor Purbanchal o atta state tongo, o state hamani yong Tiprasa ni bagwi. Tei tabuk hwnkhe tini simi bele Christian, tini simi bele Buddho, tini simi bele abo wngkha Hindu, Musalman hwnwi. Bharatborsho bo Hindu bai Musalman ni bisingo dhormo ni bhittite desh bak wng phano. Tabuk jodi Christian, Buddhist, mani Hindu omtwi khlai phai kha hwnkhe chwng bai chwng abo mai kwrwi swkak ma khlai mani hai ang nukjago. Kebo tabuk jodi Jonojati Surokkha Moncho hwnwi Kanchanpuro o Jonojati Surokkha Moncho hwnwi oro pori khlai nai kha hwnkhe abo je oro pori ade hwnkhe dopha kwnwi ni bisingo oro pori. Tabuk hwnkhe dopha bai dopha bai oro pori khlai nai hwnkhe abo phaini salo chaya wngnai. Ang sini khai Tripura rajyo o Tiprasa Hindu bai Tiprasa Christian ni bisingo para thansa, nok thansa, abo nok ani kwrwi tongo. Bupha Christian bai nok bupha boiragi, ba bupha boiragi, bupha Christian hikai, bo sak kunu dhormo manya, amtwi tongba gila tongo. Je dhormo ni khe jani je hamjakmani. Ang bo swkang nukha, oro Chakma bosong borok rok bo nukgo. Chakma to Buddhist. Buddhist bo nukgo, khe bai sabo abo nukgo. Karon Buddhist rok bo Tripura rajyo minority. Buddhist rok bo Bharatborsho minority. Jemon Christian, Khuruksa, Buddhist abo minority. Nwng tabuk minority le Christian ni birudde nangwi, bo Chakma rok, bo Mog rok, Buddhist rok, sabono santusto khainai bagwi, abo Christian ni birudde boni je facilities no, Christian ni rok alada khlai, facilities bad di hinai, abo Chakma community ni obo sobo sai khaina, naki byaktigoto khaio. Abo bagwi ang sana muchungo, nini main mind, bo jesuk borok bango, aswk bwkha bango, kintu o bwkha bangmani mote, abo khaina nango, ni 19 ta dopha, Tripura dopha, Hukibong bisingo tongo oro 18 ta supply, halang bisingo 10 ta 12 ta tongo, 12 halang. Ni abono oroi poroi je khlaina nainai, abo bwthiya. Puila, bosong bade State khe bosong bai khlaio, bosong bosong bai khlaio, abo development o kasujago. Tabuk Bharatiya Janata Party ni kokthai chwng nugo, Delhi level ni borok rok phai phuru. As a whole Uttor Purbanchal o aro Hindu sabo, Christian sabo, Buddhist sabo, Musalman sabo, abo naiyawi Bharat borsho o unnayan ni party khlai tongo BJP, BJP no bahai khlai chwng o jora khlai tong bai. Tini Tripura rajyo Bharat borsho o chini jeta yago tongo, yago tongmani CPM ni bisingtwi abo bahai protection khainai. Abo nini ang sana muchungo, nini social media ni bisingtwi je Tiprasa Christian rokno, Tiprasa rokno kasugwi, oro pore jeta khainai nangmani, nangmani, o chesta abo sophol wnglak. Tamni bagwi hinkhai, Hindu rokbo tai kubun dhormo hai phuru sasia, thanti kuni jotono kwbak tongnai se. Kwbang mwtai, kwbang dhormoni milon, joto borok bono welcome khlaio. Kintu 2011 ni mote Tripura rajyo o Christian ni percentage 4.35 percentage. Hai phano Bharat borsho o 2-3 percent phano somosto borok rok bono dhormo nirapekho rastro hwnwi tongmani jagao. Kebo jodi parliament election ba Christmas ni swkango abo oi pore phaina nai tongkhai, abo CPM ba Congress ni bodi lak tong, amtwi ang kisa onek somoi uansugo. Hinkhe BJP ni amtwi khlai lak, tamni bagwi hinkhe parliament election phai tongo ba Christmas phai tongo. Christmas to Christian rok jotono hambai rio, jotono hamjago, jotono nakaro. Bible ba Jisu Khristo ni Bible, Khristian ni Bible, abo onek borok dhormo grontho ya hinwi uansugo. The Bible is not the religious book, it is the book of knowledge, giyan ni boi hinwi sao. Aboni bagwi chini Hindu dhormo je bai tongo, thik amtwi khaino, very much minority, ekdom 100 bade 2-3 bak Khristian rok bo somudro dui thopta tongma hai. Abono kebo jodi kirijago, kebo jodi bada wngjak hai ma hwnma tongma hwnkhe, abo khai onek somoi borok sao, onek somoi spiritual dhormo guru ni borok sao, je kisisa borok rokno phano jodi kirijago hwnkhe, it will be very powerful. Christian khosongno jodi kirijago hwnkhe kebo bada wngjak hwnkhe, abo powerful se. Kintu chwng tabuk Tiprasa twi je Christian wng tongnai rok, tini Christian bising bai Tiprasa no sokmani lama o thang tong, abo chwng Tiprasa bai nainani. Kintu sokmani lama yang bai tini tongo. Abo ang abono sana muchungo. Onek somoi ano Hindu ni kotor neta rok ba Hindu ni rajniti khlainai neta rok ano sao. Jephuru Christian rok girjao Hindu ni 133 koti dev devi rokno jephuru soitan hino. Durga bo soitan, Kali bo soitan, nini Lokhi Saraswati bo soitan, tai chini bwkha dukhu nango. Abono ang sana muchungo. Bui je bwkha bwkha ri mani tongmano soitan ta hini, bini thani abo Lokhi, bini thani abo Mailuma, bini thani abo rang ni mwtai, bini thani abo machine ni mwtai, abo Biswakarma, abo Durga, Kali, abo bini thani mwtai. Tei bini thani Jisu jemon mwtai, Allah ni thani, Hazrat Muhammad jodi borokno mwthangnaisa, boni prophet hinwi ta, abo jani jani. Ni abo Buddhist rok tongkha, Buddhist rok chwng kunu din murti puja manya, kintu chini Buddha ni je mango hwnkhe chwng khumbogo, jemon Mahatma Gandhi, Netaji Subhash ni, o je boni statue o chwng khumbokma hai, chwng murti puja manya, chini Mahapurush no chwng manio, hinwi hinmani hai. Abono jani jani borok mani tongthok, o mani man jagao, chwng Tiprasa wngthong, non Tiprasa wngthong, abo bada wngya bai, bwskang abo thang tei sao, tabuk development ni jug, tabuk Christian ni bisingo Bharat borsho Tripura rajyo, Tiprasa Christian ni bisingtwi Tripura rajyo ebong Bharat borsho ni jeta part tongmani, abo develop wngya wngya. Abo ki Christian rokni bisingtwi bongso de wngya ki srishti wngo. Tiprasa Christian bisingtwi Bangali wngya ki school khulukjago, na orphanage center khulukjago, na hospital khulukjago, na ki kaham kaham school khulukjago. Tabuk Tripura rajyo o 3-4 percent, 4.35 percent 2011 census ni mote, 2021 o corona ni bagwi chini census wngya kha ba. Aphuru je borok 4 percent, 4.25 percent tongo hwnkhe, kotor kotor de English medium school rogo, jemon Catholic ba Baptist jekunu school rogo, o jaga hwnkhe Hindu ni bwsa se kwbang pore hwnkhe ba, aro kunu din o school khuluknai rok, to Hindu ba Muslim ba Buddhist ba borok chini school phaimanya khe le. Delhi o definitely chini Christian hospital o kunu din chwng Hindu rokno treatment khlaiya, hinwi saya le. Delhi o ang thangwi nukmani Bangladesh rok West Bengal ni patient simi 82 90 percent, protekta nurse, doctor aro Bangla swngnai baidho nangkha. Protekta hospital o Bangla bai se aro swijak rok nugo. To thik amtwi khlai no borok je borok seba khlaio, o seba ni mote no borok seba manwi muchungo. Amo ang sana muchungo social media ni bisingtwi. Kaisa dhormo tei kaisa dhormo ni bada tang thung. Aboni bisingo bo dopha kaisa ni bisingo no kaisa dhormo khlainai, dopha kaisa ni bisingo Buddhist tongo, dopha kaisa ni bisingo chini Christian tongo, dopha kaisa ni bisingo chini Hindu tongo. Even baksa hamjak kha. Ang nukha kaisa borok bumung, kaisa Robindra Debbarma tamo hinai Mandai o. Bo kaisa Raipur ni simi 10-15 bosor o ongkhor thangkha nokni. Delhi o thangwi thursa hotel restaurant tongnai, bo already thursa wng phaikha. Phaiya tei Mandai o bo kaisa restaurant phaio, rumali ruti khlaio. O jaga o bo bini Robindra Debbarma bumung no, Muhammad Abdul Rahman hinai bumung khe Bishal Dor ni thursa doi no kaijagwi aro jaga jangwi bos aswk bwsa ajani tongya Mandai o. Hinkhe borok je je hamjago, ang Hindu tongmani Musalman wngnai, Hindu tongmani Christian wngnai, Christian bo kaisa Hindu wngnai. Hinkhe Hindu Christian wngmani kaisa wngnai, Christian jodi Hindu wngnai, bini asirwad de tamba. Nwng bono 100 kg dangsa buphar riba, naki phataro no tangwi. Abo bai ang thangna rwi, je controversy thangwi, bwskango je kok sanai rok, sakni bosongni Buddhist wngthang, Tiprasa bosongni Hindu wngthang, ba Christian wngthang phano, teisa ang Hindu wngsinai hinwi thangwi rwna tongo. Borok je je uansugwi khlaimani, abo bwskango tongmani bua hai khe tongkha jani. Mai bua hai bwskango nukjago, ukulok khai alada bua bai mayung bai thansa ma hai. Boni ukulok khe remote control tong tongkha. Remote control tongbai, Tiprasa ba, Tiprasa Christian bai, Tiprasa Hindu no, oro bai jodi khlaina hai, aro ukulok usul ma sao. Je bwskango tongwi khlai toni toni jaknai, borok bo uansukna nango. Ani bisingtwi i dophano, saboni ang pore pore practice khlaimani chaya. Tabuk kok bisingo, BJP kok bisingo, tai abo tongo. Tai ni bisa, borok nang, nang borok nang, tamo local, esa sajari tamo. Kebo kebo samani sa sakti tongo. Tabukni je, tabukni bisa, bo bisa, yang kaki sam tongnai hingke, Hindu, mane, RSS ni borok. Aboni bagwi BJP ni bwkha twi bo, abono kok bisingo tong tong, sajani, aboni bagwi abo hingke, kok kasui, conspiracy khai tongo. Nini je, borok borok sai tongo, aboni bo sakti kebo. Abo ang conspiracy wng tongo hwnwi abo khna ya, ang khe doniya. Kintu bini borok rok je montri chongnai rok, raijoni borok rok je montri chongnai rok, uansugwi chong khna. Je kuchuk saka tongnai ni siddhanto, abo chwng bokhorok patina hwnna nango. Tabuk 12 jon montri wngna nango, aboni bisingo tabuk asto jon noi jon, khoroktham montri tabuk Tiprasa khoroknwi wngna nango, 12 jon ni bisingo, chini aro one third hwnkhe char jon. Aboni bisingo khoroktham tabuk montri, Bikash Debbarma hwnkhe bo Catholic Christian, Subhash Chandra Mahato hwnkhe Baptist Christian, chini Santanu Chakma hwnkhe Buddhist. Hingke Daram Toro age bo Hindu, bo RSS ni bo VHP Vishwa Hindu Parishad ni age bo opposition officer. Bo nai kha. Bini borok ni chuma chukna. Je ni chuma chukna. Je Tripura rajyo o Don Bosco Holy Cross kaham kaham school khuluknai hingke Catholic. Tiprasa bo Catholic ni tongo, Christian ni tongo. Hingke o Christian rokno tabuk Tipra Motha ba IPFT ni meeting tongo. O Tiprasa rokno BJP mukhi khaina mangwi ba. Traffic birat borok no rina kha de. Ba wngkha no Suka Charan Noatia no bumung se rikha. Tabuk Tipra Motha bai BJP attractive wngo. IPFT bai BJP phai tongo. Hoito BJP o borok Christian tongo. BJP o borok Buddhist tongo. BJP o borok Hindu tongo, Musulman sanai. Bo jibono Gita poriya, Ramayana poriya, lama chuwak nungwi phehajak tongo. Hingke bo ani Hindu borok, bo ani Christian borok. Basa borok Christian khe chuwak nungwi hino. Emon Christian matal tongo, bono pastor rok kok khlai maya. Abo chwng Christian chuwak nungnai Hindu matal chwng salai bai. Abo chwng nai ka. O aboni issue phaiya boi. Tabuk bara bodo. Teisa bo montri phano wngna muchungkha. 6 mas, 7 mas age montri tongnai. Abo to ongmaya. Abo to public. Abo osangbidhanik ya. Ekjon borok montri, kaisa wngnani, kaisa wngnani muchungo. Onek borokno montri continue khe, onek borokno bad dikha. Tini age ni Bhagwan Das no bad dikha. Tini age ni bono bad dikha. Tini senior BJP neta Ramprasad Pal no bad dikha. Abo BJP state ni tei kendro ni je je babe BJP no bwskango songwi tongna bagwi je je step nao abo borok nichoi mansuk yogwi phaiya. Hingke tabuk ni bisingo ang khamani bosong tei baksa thansa niya abo ang sibo sugya. Tipra Motha phano jodi BJP ni kasa kasi phaikha kai. Hingke onek bosong ni CPM tongphuru phano ba jut sorkar tongphuru phano Reang bosong hingke kaisa montri chwng mano. Abo kaisa Reang song, Jao Kumar Reang song ba bibhinno borok Monindra Reang song no montri khaijakma hai. 2018 o IPFT BJP sorkar ni somoyo Reang montri kwrwi. 2023 o Reang montri kwrwi. Hingke MLA khai tongo, Pramod Reang. Hingke tabuk wngkha tongo, Philip Reang bo tongo. Jodi ai Tipra Motha bai BJP alliance borok manwi Reang bosong ni hingke. Karon Debbarma ni pore hingke no Reang ni percentage population tongo. Hingke ba Pramod Reang bo Christian, wngkha bo Christian tongkha, Philip bo. Hingke o Reang hingke o Christian, Christian montri wngkha hingke ba. Jekunu borok phano wansuk khna, ba wansuk phano wansuk hi sakna. Kintu Barampodo chini bortoman TRPC ni, chini ST corporation ni chairman, agini prakton montri, bwkha kuar, bini amtwi conspiracy, conspiracy kwrwi, bo straight forward, sada sida borok, bo jotono saka face to face sabo, bini besa face kwrwi, abo straight forward, Delhi o bini kaham yak tongo, bini North East o bini kaham yak tongo, niche amtwi conspiracy rok khlai, bo CPM Congress onek kisu sajani, sai than tongna. Kintu wngna muchungmani, abo osangbidhanik ba unconstitutional ya, wngna muchungmani pap bo ya de, wngkha khe tamo tongna, as a senior borok. Jeta bisa bono, buino montri le, bono thani rimano, chini borok kaisa montri manna tongo. O montri manna bagwi conspiracy khlai hwnna kai, obo khe ang khuk khnaya to, ang kebo naya, ang BJP tong hana, ang twi ang khnaya. Christian rokni bisingo Tripura no kaitor. Joto ni sai tabuk Scheduled Tribe rok je joto kaitor mani. Tei press meet o chwng nai mankha je Christian rok majority ni facility tongo, je tai ST ni, ST ni facility nao. Aboni bagwi kaisa, kaisa no nai. Minority Christian no minority ba, aro minority ni facility ST ni facility nai. Omo hai khe press meet khaiye je Jonojati Suroksha Moncho rok sajak. Aboni bagwi ma khe no, omo hai khe. Jonojati Suroksha Moncho rok omtwi je khlai tongmani ang bono hambai ma rwo, salute ma rwo. Je one man one facilities abo songbidhan. Hingke Tiprasa ST facility tongo, tai Christian bai minority facilities tongo, omtwi hingke sorkar ang kuno list ang kuno record ang nukya. Aboni bisingo borok jodi omtwi nukha hingke borokni bepar. Tribal department o ba jekunu student rok borok joint entrance bai jekunu doctor, engineer jekunu painani khe ST quota namani abo nukya. Jodi nahai tong hingke ang sot geno BJP ni kaisa MDC ni ang sanai muchungo ang phano jodi nukha hingke o ST Christian minority facilities nai tong hingke ang bono puila swkang kanai pak khainai. Kintu ang nukya. Je borok sai tongnai proman phunugwi sakna bobo, proman phunugwi sayana. Jodi proman tongkhe abo batna nango. Proman phunugwi ang jodi sai tong hingke abo chaya. Abo proman phunukna nangnai, bo ST 19 bwkha borok ni bisingtwi, bisingo sabo ST facility bo nao, minority facility bo nao, abo thangkai borok abo borok nao hinwi phunukna uchit tongni, kintu phunukna ang saiya. Ge silaboi, degree gwnang hinwi borok gyan kwbang ya, degree kwrwi bo borok gyan gwnang tongo. Abo hino, highest qualified and good man cannot become good leader, bad man also become a good leader. Borok ni bwkhani je bujinai, bo se leader. Nwng sikhito wngkha nai, athal pathal kok sawi bibranti khainai, nono tongdi sujuk leader wngkha. Abo kaisa borok sanai ang belai bo, mara para school khainai bagwi kaisa jaga o dan rikha. Ang borok ni bumung samano, Sona Bahadur Molsom. Asani Lalsori jaga o. Hingke kaisa boroni aro khoni je cigarette nung hwnwi class student no bad dinani mani, aroni master rok. Bono saka, bo tongkha khe, ini school o teibo chhatro student nosto wngnai. Bono chwng bad disani, bono president ba last o bono saka kagoj khe ridi. Aphuru saka naidi. Bo aroni tudung nai okra rokno saka, missionary rokno. Kokborok ni saka, bo lekha pora rwngya. দেখেন, আপনারা হলেন মিশনারি, আমরা হলো ডিকশনারি। আমরা হলো মেন্টালিটি থাকে, আমরা মানুষ বানাইবার লিগে তো আপনারা এসেছো। ওই কেরালা থেকে, তামিলনাড়ু থেকে, বিভিন্ন জায়গা থেকে। আমরা তো, তারা এই জায়গায় এখন ভাবলে, এটি কি পেনাল্টি আছে? আবার কোনটা খবর? 99, 2000 খবর। তাহলে তুমি তো ইংলিশ জানি বলে উগ্রপন্থী নিব। তখন উগ্রপন্থী ট্রেনিং দিয়া তোমার আয়া মারবো। মিশনারি শেষ, তুমি মরবে, স্কুল শেষ হবে। ও, আবার শেষ হবে, নটা সব, আবার জ্ঞান, লেখাপড়া মাস্টার করতেছে, ও লেখার নিয়ম, মাস্টার করলে। কারণ forgive and forget, borok no nakarmani tai khaloknani, abo borokni dorkar. Nwng thangsa sengkal bai wngya. Abo bai no khalokna nango, patient tongna nango, chwng borok thangsani sengkal bai wngya. Je je borok press meet khainai, Christian missionary no, Christian rokno ST facilities ni simi bad di, duita duita facilities nai tongma mani, belai hambai abo. Tamni khe duita facilities nai siya. Kintu amtwi proman phunuknai abo. Ekta facilities, ST facilities nai tongo, Christian facilities maya amtwi. Haphano bar khainai muchung khe sikhi sai tongkai. O jaga o jodi o hot sung tongma jaga yak rehkai, yak khamnai. Tang bai hingkai, aboni proof nangnai, abo proman phunukna nangnai. Hingke je borok rok Christian twtwi ST facilities rwnao, Christian facility rwnao hingkai, kaisa bad di, kaisa bad di nang uchit. Abo kaisa di, nang hana uchit ya. Aboni bagwi kebo jodi kaini facilities na twtwi, abo Tiprasa bosong bisingo hor nangna nai tong hingkai, o borokno sakon, ang kaini facilities nangni, ang Christian facilities bad dikha, ang ST facilities nasinai. Jebo ST facilities ang nangya, ang Christian ni minority facilities nasinai. Sosa tong abo khaina nangle, ang khai amtwi borok wngjak dan muchung wngwi tongkha. Karon chini miracle khlaiwi kunu din borokni wngwi ya. Nwng tini miracle khlaino, tini borokni mokol hadwi wano khna khai manjak ano. Ang bai ang thangmo, jora ang kha sili nango, kha sili wngwi bai, monak ma kolok hapnai. O aborok ang bwskango, chini bisingo onjok ko aborok tang. Buijak no jesuk hintong. Bini khunju no pakhak lang thang, pakhak lang thang, khunju tang nai thang, o jora khajuka. Tei busuk khok jana ba. Tei busuk jana ba. Bini, bini phula sano no, masing phula sani bai, phalda nang khale. Amani bukhai bama hingke no, masing nang khale. O jora rok, tak pinda sintong, chini dophani bisingtwi, hambai. tei tamo wngwi mani khasio. O Janajati Suraksha Mancha 25 tarik December Borodin Christmas ni no je rally khainani mani. Abo to Christian Tiprasa rokno attack khaina bagwi ya de. Ba Christian Tiprasa rokno norokni ST facilities bad ridi hwnna bagwi ya de. Je Christian twi ST facilities bo nao ba minority Christian facilities bo nao, obo naharmani chaya bagwi se rally khainani hwnna ba. To jotono khlai tong hamkai. Jemon Christian rok kunu din, Sutra kunu din, Buddhist rok kunu din phano Durga Puja Dosomi ni dino rally khlaiya. Ba Hambai ni dino kunu din rally khlaiya. Ke tabuk Christmas ni dino Christian ekdom mani ma tham tongma se. Borok suri naiwi, Kaitorno suriwi, samung khlaina tongmani jorao. Aro borok dol dol khlaiwi, aro kirima singcha, slogan rally khlaiwi, aro khaikha hwnkhe Christian rok kirijaknai. Kirikha hwnkhe abo phainai salo chaya wngnai. Kintu ani kaisa, ang kaisa nukmani. Je bosong bisi satokjago, o bosong kuchugo kao. Prithibi o sobse satokjaknai bosong wngkha Israel dopha. Je Israel dopha rok ha kotor wngkha. Masuk thangkha. 1948 borok kaisa boni ha rok ha kiphilwi mankha. Aboni bagwi no ang samung muchungo je Hindu Janajati Suraksha Mancha hinmani abo Christian Tiprasa rokno sibirina bagwi ya na. Christian Tiprasa rokno norok Christian yakari hinmani bagwi ya na. Aboni bagwi no ang one sided wngyawi joto kaisa no naharwi, karon chwng joto bai joto. Ang nugo para thansa o Hindu bai Christian Tiprasa tongwi Christmas ni dino Hindu Tiprasa rok phaiwi Christmas mai chakwi. Chwngno Hambai ni dino Lokhi Puja phuru phaidi hwnkhe samung chwng thang tongma. Aboni bagwi no chini bisingo chwng khe khub thansa tongmani abono oro oro khlai saya. Tei kaisa khe Kashmir ni simi Kanyakumari je Bhumiputro ba Adibasi rok borok ni Hindu ya, borok ni Christian ya. Adibasi Hindu nahi hai, nai Jharkhand, Chhattisgarh, Uttarakhand ni Bhil, nini Urang, Munda, Santal, abo sai tong le. Abo bising borok tamo sini le, chwng mwtai mani le, murti puja mani le, chwng brahman mani le, chwng ochai mani. Tok ratho, tok ni khibuk se, chini borok ni langma se chwng nai ochai rok. Chini sema chamani, je tok no, achuk bwsai romwi, rathai sema ni khe tai, abo manglai bai abo sema chao. Je uphil romjaknai, tok hwnkha abo jibon sema chaya. Ang bo ochai ni bwsak le, ang bar wan le, last time babu, ochai ni bwrwi wngkha, ang tei Christian wngkha, kathi le. Karon borok ni chola pothe, borok thangni lama o, je je lama nugo, o lama twi thango. Aboni bagwi no, ang sok nai mai khamsanai, ani bujinai, Ramkrishna Ashram tongnai borok. Abo ang chuak mai khamno biya. Kwbangma ang bari nungjakha, 133 koti de bibi hinkai, tal pala tal pala hai nungjago ang, tamni hinkai. Ani bwkhao kaisa sisi hamjakma hinkai. Obono mano, obono mano, obono mano hinkai, mani mani jora kwrwi. Chini nok belai soi hamya. Soi hamya sika joma maro, thumnai rok, boni rok, samrama, noksma, rimang rimang, chwng bira rasuk. On bagno, bira rasuk ni bagwi, no, chwng last o hinkai, ani ma babu khe bwrwi hinka. Ang kai khaisa. Aboni bagwi no, chini bisingo mungsa beda bedi chwng bujilai no, omtwi protecta poribar chwng thangna twi chao. Tamoni hwnkhe dhormo jat jat utsob sobai nai. Tabuk je borok rok Christmas ni dino, buari nang bagwi de, naki tungku nang bagwi de, Christian no, nang Christmas hambai hijak nang bagwi de, Janajati Suraksha Mancha rok phaikha. Tamoni bagwi hinkai, je borok Hindu no besi nai Christian ni twi, o Christian direct dakti Christian tongo. Je borok Hindu twi besi Christian no nai dakti Baptist tongo. Ang nuk tongnai. Onek borok Christian kwtal. Emni jodi Hindu no saya hinta, last hwnkhe bo Christian Hindu kiphil thangkha. Onek borok Christian, o wngjak, onek borok khe Hindu ekdom kotor, wngjak le, jemon Kali puja nai, wngjak puja nai, Shiv puja nai, jemon Dahari dang buke, Thopreng. Boto Shiv, Shiv puju. Boto phani tongo, bo bosai tongo, aisung simi sai sal thangkhe bosai. Borok bwkhao sabo tamo thangkhe simi. Tai kaisa dulu thangla ang nukha, Christian khai one man one wife, kaisa bisi kaisa miya. O pastor khai one man three wife. Tamo bagwi hinkhai bo khoroksa ni Christian wngkha, a pastor. Bo khoroksa tei kaisa wngkha, kaisa kaisa tamo le. Obo sing bo sing abo tei tei kaisa. Tei Musalman ni Christian mano. Christian Musalman mano. Rabindra Thakur, Muhammad Abdul Rahman. Nwng tamo thangna bo thanai. Bo la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Allahu Akbar hinwi thanai. Nwng tamo bo masjid sini thanai. Nwng tamo thangna. Abo bagwi ang sana muchungo takhuk tei bukhuk song. Tei phano abo uklok twi jodi hor swngnai tongkha khai. O hor jama tapidi. Sak sak ni uansuk bai chaldi. Ipha belai tei tongo. Ipha belai khosman tongo. Susi culture, economy, politics, land. Raja 184 jon raja ni bosor tei chuma wng thangkha le. 184 jon raja ni bosor Hindu wng le. O borok ani raja Hindu sorbonas wngkha. Bini raja ni mera thai borok protection thai wng hingla. Hindu se busuk se busuk borok thai sai tongla. Abo jani jani main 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 mai. Abo bai ang sana muchungo bibranti tangdi Christian Musalman wngwi nai. Jemon Musalman ang nukha. Buddhist Chakma rok, Chakma Christian wngmano oro tongwi dui jera bo. Tamo khainai ba? Bo Christian. Tamo khainai ba? Hingke tabuk Buddhist rok kunu din bunani pamani. Ma nai ba? Nini dhormo jodi wngwi nai kami dus. BJP bo jodi BJP no, BJP somorthok no wngwi nai hingkai, BJP neta ni dus, ang khai borok ni dus. Tipra Motha jodi boni dhormo wngwi nai BJP join nai, Rabha Bagan sogo lama kasi bari sebai hingkai, ang boni dus. Nwng nini borokno romwi manya. Nwng kaijagwi, sat pariwi, girjao kaijagwi, nini bihikno romwi manya. Tei boni salai khari thano, abo nini dus, nini bihikno nwng romwi manya. Nini bihikno nwng romwi manya. Thik omtwi haino, nini dhormoni borokno nwng romwi manya. Nini nokni borokno nwng romwi manya. Nini party ni borokno nwng seba khai manya. Nini party ni lathi bini party ni thano. Tamo dus ba. Ang si saya. Ang bai hino. Ni borok saya hino yasi kaisa sultan tai. Kaisa khe Ishwar ni thani thango. Borok se everything. Tai tin khe yasi kaisa sultan habo. Ang thani bini borok habo. Ni tin sultan ano. Habo ni mula dul padan. Kaisa se bini point khai. Ang bai hino. Bini saya hino man sega. Ang nai nang. Protekta borok ni aina khai. Kuno ani nai. Bini chehara bahai. Xerox khainani. Protekta borokni lifestyle aswk phuru jini tabuk porjonto, jeta tang tong xerox khainani. CT scan khainani. Buino nwng chaya samani hwnle nini jibon lekha thai kaisa wngjaknai. Soito, social, culture, economy, politics, nukhung palma jaga, para khamani jaga, para swbaini tangdi, para no samnai wngdi. Nukhung swbaini tangdi, nukhung no samdi. Ani nogo ama babu, boyadi, ani babu kai Hindu, ang khe Christian. Chwng tamo nai chalai de, bobo chwng swkang khaila. Chwng swkang khaila, bobo swkang khaila. Chwng pungtang nai chao. Pungtang nai bo chwng chao, bo chwng chwng chao. Teka, te aboni bagwino, hingke ani ma babu hingke bai ni prarthana khaisao. Mansi ni ani ma babu, ama sabai ang bino, ma jora athar kutha kutha kutha, kutha bosi asi sabu bino, na ang Khristian no. Sabo, chini Khristian hingke, tungsa bungya tungya, sulo so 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 bini bo, tong tong basi tong. Bini Jisu Khristian hingke, chala khaima bino, bo bosi khata sulo khata ani ma babu sabo. Bini samung bwsai ang Khristian bro, ani babu borok khe ani bwsala, yang khe BA pass, MA pass, Kerala thang phaijak, ani bwsa tongma kha, ni kabo. Ani yang tini tong dai, tong dai, o, tini tong dai, tong dai. Aboni bagwi ang sana muchungo takhuk tei bukhuk song nini bisingtwi, nini social media ni bisingtwi. Ang to social media o khaina muchungya, hai khe ang swi musuk man hinjago. Hinkhe aboni bisingtwi hinwi borok, borok twi uanama musuk kha, abo bini mokol ni dos. Ang borok twi bo ano jodi swi nuk kha, bo swi musuk bini bepar. Ang bagwi no, many, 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 je samni sakang, ani kok haino. Speak the truth. Zero expectation ang tolo tam. Ang tolo bini hai wngnai, omo wngnai, omo neta kotor wngnai, o asa bak, kok kubui sanai, zero expectation, bodol ba party nok borok, bosani borok, bosani borok, je daityo nai, o daityo palka rwjwi, je kwthang tongsa thang khlai. Puila o chini sara Tripura ni takhuk rokno, ani, ang as a Christian hisabe o, as a executive member of TTAADC wngwi, ani Merry Christmas to all brothers and sisters, Tripura state rokno ang kha kaham yaphai o. Ang nukha je Rampodo bini lecture rok thangkhe Milon Rani Jamatia, Tripura University ni associate professor, Hindi subject no tei bung thwngma nukha. Khe thai koyek mas swkang rogo bung one of the best associate professor hisabe bung mankha award. Khe phataro pori phaiye, Tripura state ni phataro pori phaiye ekjon sikhok, abo bo college level ya, university thwngkho khe she should have the knowledge. Chini Bharat borsho to chini country hwnkhe to secular country. Chwng bo country o any dhormo no chwng twi practice khlai mano. You have the right to form any NGOs. Je kono party chwng sabo chwng khlai mano. Abo permission chini Bharat ni constitution yaphai. Khe Bharat ni constitution no, kaya nwng ekjon professor list paiye, ar Rampodo ekjon Tripura Legislative Assembly ekjon elected man, bung educated bung, samung service khe. Khe knowledgeable person bo educated bung, ma kok sa hai khe, chini future ma nai. Chwng uneducated people ba illiterate bung, people masa topic we can expect. SSC kok ta ba lack of knowledge hisabe chwng borokno expect khlai, kintu master rok, public authority rok, tini oboni ma kok tamo khe, this might sound like totally unexpected, hingkhe bodoi mani jora hasa khe tongkhe, to tabuk chwng nangma chwng. Hingkhe chwng bo jagao ba, this, Pradhan Mantri song rok, Home Minister rok, ba the high authority should take a strong action on such people. Mani hingkhe borok chini Bharat ni Songbidan respect khlai paio, these people are not respecting or dishonoring the law of the country. In spite of knowing, CAA tongmani samai hingkhe, senior authority sa hingkhe, boni sak question mai nangde. Hingkhe abono panda hingkhe, being a Christian, ang Christian missionary tongwi tongo, 11 years, ang hostel tongwi tongkha, chini mission ang tongwi tongo. Ang to Hindu no once upon a time. Ang Hindu wngya, even today, tini jora samung chwng sangsari. Chwng Hindu ya, type chwng Hindu ya. Chwng sangsari, chwng chini bai particular mukti bo kwrwi, chini bai particular mukti bo kwrwi, chwng phang phang, boyung bokto sal tano, twima twisa chwng thangma jati. Omo panda o, tao ko ang chwng rang liyo. Borok puja khainai khe, ba pun bele boi khainai, ma khainai kha, every month. Even ani achuk chwng, bisi tai puja khainai bongso chwng. Abo ang jokhon Christian ya bisi samo, ani thinking, je ang Christian rok, chini bar huk ye, tabo ko jaga huk ye twi hangkhe, na khe ang khaka. Christian rok huk ye, nong tini tabo huk ye twi ang sakhe khaka. Abo kiba ani mind develop yang siyan kha. Ang Bible ni Christian kok yang siyan ba panda se, ani mindset abo. Khe ang 95 to 2004 ni jora o hostel tongma, 2005 jora hostel tongma, 95 ni. Khe aswk span of time o ang tongma, girja thango, mass thango, girja thango, Bible ni kok thango, para song song please thango, bibhinno pastor ni sermon song thango. Ang jebo Bible pori, hingkhe ang amo panda o, ang ekjon sangsari sani bono, puja khainai sani bono, ang Bible kok thango, I am Christian faith, ang embrace khainai. Ang no one has forced me. Phiya bono jabardasti Christian ni kok ya, ang Bible ni kok thango, Jisu Khristo ni performance bini, tongmung samung hasa kok. Ekjon raja ni saka raja, dormo ni saka machai khe. Abo jaga bo kusuk khe, hingkhe jaga bo kusuk no achai, Isor ni bwsala, only the begotten Son of the Lord, bo hasa kha phai. Borok no pap khe mukto khe panda machai khe no. Bini tongmung samung, bini pap, activities, Bible de swi no ang kha khe ang Christian. Hingkhe oro chwng sakma bai ma bwsai je tao samo. Tripura ni ST rok. Minority facility bwlao. ST facility bwlao quota lama. See, reservation is not made on the basis of faith or dharma. Religion no twi kuno category swnamo ba reservation swnamo kuno khe. Nini economic status, nini social status, nini background no aise government of India no jaga khe kuno category reservation no. Ebong ni so far, nini Mrs. Milon Rani Jamatia song Rampodo song. Then tata social media phai jara Facebook na. Chwng Christian rok khe proman je bo khe jaga chwng Christian ST rok dual beneficiary ba benefits chwng government ni lai tong. Amo ma tongnai. Minority bo chwng chakri laha. Minority bo chwng Christian, religious minority community hisabe chwng chakri laha ba government facility chwng laha. ST hisabe chwng laha abo chwng proman number one. Ake tamni jora o mane only ST issue no bagwi sabi minority bo tong Christian tongnai. Tongo. Sino ka tongle. Nung kota thani. Even sister song tong, father song tong. Ani sa. Nung thwi se. Wansa father se. Baptisma ri. Nung kota mo sabi ya. Why only the Tripura ni ST of being targeted? Tamani boni uklogo bo Milon Rani Jamatia songni nahimung tongnai. Mane boni ma issue twi khaye, bung khe barno divide khe, bung khe swkangni next ni 2028 no, bisna bisni bachano no, Rampodo ni yakung romwi phunui, bini through khe politics kok khaina bo, bini abo siya khlai mano. Omo panda o ang samsung ni, Mrs. Milon Rani songno, jeni ekjon professor wngwi boni ma kok samo, ekdom chaya, she should apologize. She should take part of the society. Christian ba parno rok masai nang. Ang khe, tao jora o chwng nai. Bini Christian, chwng keha dormo no chwng bini thani samung kwrwi, keha community no chwng hamya samung kwrwi. Joto ang, as a elected person ya, ani elaka khe, ang dormo ni rok bai ang, prono ang phung thai, phung bai ang phung thai. Tao next one chini mokta phone, panda bo thani, bani dormo song thani, bini rok thani. Ate, tao chwng nai ya, te keha, ang samung political program ko masao. Chini Tripura o koita jat province na tong, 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 Matarbari. Matarbari le kuti kuti hisab ni rang state government of India, chini Tripura sorkar. Patni bro, Prime Minister phungni, Home Minister phungni, chini Bharat ni President phungni phai, Matarbari state na phungni. Mami haro, dormo ni mota ni community development ni nahi. Ake chini tito, unokoti ni, besi tao Dumur. Dumur le interstate pilgrimage center se. Even international ko samai tu. Bangladesh ni phaio, Mizoram ni phaio, Assam ni phaio, Assam ni aro mana sikhe, samai tu. Mane, eldest sister, Assam sono phai se, aro Dumur phaio, twi phaio. Onek bosi song, before 50 years. Ino ma jaga koi Dumur le, aswk negative area, ina proper sanitation koi, aro rest house koi, aro market center develop ya. Aro bro, sa kosto ya, school koi, twi koi, aro kisi basu kosto, khi saka ja, khi saka. Ang tao song, kintu abo Dumur ni mung no, lakh lakh, koti koti rang sing song, kintu abo area develop khe. Ebo no tole, ko ma moncho ni yo, Jonojati Moncho ni yo. Ko nung phiya. Jonojati Moncho ni khake sam bisa. Mami ke, Biswajit Debbarma no, je keha, chini takno, boha saka o sulta buri ke, bro, dele lama ko ke, bo moncho ni sam. Ke, ang tao moncho ni khake se, manush suraksha. Suraksha no ba, bro, ni masi ke protection ni masi ke. Ke bo sung, do hano destroy man ke. Ami ang song ni ke, bro, 25th December, Jisu Khristo achaima salo sung. International bai sabo world wide holidays. Sung joto bono mani. Ami sung kibai, Jisu bono rally kheto, protest kheto, we are Christians. Sons and daughters of the Lord. We have, chini constitution no, abo right rina, sung je bono sung palan khe, Christian hisabe, I invite all the Tiprasa taku, even non-Tiprasa taku. Jara Christian tongnai rok. Tak ni Christmas should be Tei grand khe chwng celebrate khainai. Taklai ni Christmas no chwng 2025, Jisu Khristo ha saka achai phaima tei chwng bosi no thukio. Tini 2000 bosor, bosi khol, bosi thang khai tongma. Taklai bosi ni Christmas should be very special, be celebrated in every respected church, irrespective of denomination. Chwng joto kaham khainai. Joto, aboni salo chwng kaham tongkhe, bini application Christmas ha phaimani salo chwng phalawai. Chini maya mamata chini khakchanglaimung, tei chwng Christmas yo, chwng tei spread khe, chini unity kaham, chwng tei nangnai, boni simi ang ai sanai bono. Tini o, boi khe chwngno divide rule khe, chwngno dividing khe, chwng Tiprasa rokno nosto khe, chwngno tei, bo thangna thangna chwng himani. Raja ni simi khamani bo, party aimani simi chwng bo party bo, hamya rokno simi. Aboni salo Debbarma, kok aswk maya, Tripura kok aswk maya, Debbarma, Debbarma rok khe tong, Debbarma rok khe tong, Debbarma rok khe tong siya. Tini gari accident wngkha je, chwng, ei Debbarma, ei Debbarma khe chwng maya, chwng khe raja khe chwng maya, salai thangwi tongna. Abono sentiment bo rikha, because united standing, chwng thangna tongmani jagao se, bono chini thinking chwng mayo. Ang bono, BJP rok, buktui ma formula, buktui ma osro use khe, bo thangna swpai mani. Ang bono chwng, bo bibhinno target lai tongo. Bo thangna swpai, Tiprasa ni dongso, ang bono formula, bo bono osro mayo. Ang Tiprasa takhurok, bo ma borok no khlai, no, headache wngya, thangna swpai, chini se thangna swpai ya. Ami chwng kaham khe tongna nangnai, chini faith no chwng tei kaham khe practice khaina nangnai, chwng thangha aswk khe wngwi se, chwng ni jopha thangha wngya, chwng heba thangha tongmani simi se, chwng Tiprasa joto khe bini sabai kola, khuklai ye, chwng aswk khe suk khe ye, deprive wngya tong, chwng suk kamai wngya tong, boni simi se chwng dormo ni simi se divide wngya thang si khe, chwng khe nani, sabai khe chwng lama khe. Hingke, abo pala o, tini o, chwng khe bara, chini joto takhurok, chini minority, jara OBC ni Christian tongo, ake ta samo, SC, Scheduled Caste ni Christian tongo, sudu SC no target khe mani. Borok bo sadu, ar politics no ye, politics ni final bo just for the sake of politics, religion no ye politics ta bai tong saya. Ni tung na ye, chini Bharat borsoni famous Bollywood stars, famous politicians, borok ni bai, borok background se khe, Christian missionary se politics ni leader hisabe famous ni tung study khe, borok bai, no, ni nai nai na. De, tini Mother Teresa, Kolkata bung Yugoslavia ni keha bwrwi. Bharat borso phaio sisa nang ye. Bung Kolkata wngkha, aswk si Kolkata gori dari to hidup sakai no, ma koi sa, busu wa sap ni ne, phatar koi mo no. Mother Teresa bini only five bishops bini. Abo ke bini mission, Christian charity sister rok, missionary society sister, ba bo mission bung phai, tini Mother Teresa si. Tini bini sa bwrwi hangi to. Bung ke Christian bwrwi. Christian missionary, tini so mai hangi. No, no, so hangi. One of the top school. Okay, hangi. Holy Cross school hangi. Te bangma school to. Abo hangi. Facilities bo lai tongo. Chwng Christian de la, na sangsari ba Hindu borok de la. Maximum students, teachers, ah jaga o Hindu no la. Jodi se father sister song chini bibhinno pastor, only Christian sanai ya, jodi se kono dhormo bera Hindu, Hindu sai sumai ham. Aro unemployed youth te dhormo rok song, samai ham. Sangha de chwng Christian na, chwng kaham se, admission samai de. Priority le Hindu samai sangha de. No jati, yabo palo bwma, jati khe ma kok ma, jati bongso ma kok ma, bwma kisa niya, samung kaham, samung kaham, tamoni simi se, rajniti le nung mani. Keha dhormo sejaya, keha dhormo sejaya, jati no maya, kol phone ni jibon maya. Ang se samsu, khakchangma tei kok ma song no sumai. Kwcham montri jena bo jong montri sao, Christian wngkha hwnkhe chwng kuchugo kainwi ya, tei se bini sanai. Aboni bagwi joto hasteni khora khora rok koikha je chwng Christian ni aro hwnkhe chwng kuchugo kainwi ya, chwng bini tei se sanai. Bini samung bo saksa Christian rok. Phiya ba bini samung da Christian ya kwrwi haini bagwi bo tini Bhagwan hwnjak. Amo hai khe lai thangsa salo 15 November ni salo je Jonojati Gaurav Divas palmani tata o kok luku bwskango sakha. Amo bo hai khe. Nang hai ma palo. Ja ma palo le sudu mo boya. Personally chwng desire ma. Desire tongkhe, if you have a desire to change yourself, to society, then you have to make a decision. Decision ma. Tini ang Christian, Christian wngya, Christian wngkha khe chamaya. San kha, san kha khe tini bai nai. Saint Paul kha beginning ko bang English, English medium ko bang, medium of teaching was beginning bang, medium of teaching is English. Tini Don Bosco Holy Cross ko bang top schools, top English medium. Tini bai jara TCS officers, TPS officers, even UPS officer bang, IPS officer, bang khai. Boni phaikhe Christian missionary school se maximum phai tongo. Chwng Christian para, Christian community tongnai ma je jaga Christian para nai, je jaga sangsai tongo jani. Sangsai khe Hindu khe chamaya bo kok ya, Christian khe chamaya bo kok ya. Chini thinking se tongma se. Chini mindset se tongma se. Chini mindset se tongma se. Chwng Christian family thangna hinkhe way of behaving tongmung chamung people greeting no abo difference samung ta. Chwng sangsai hinkhe aro tongmung chamung hai abo samung kok ya. Difference tongmung kok. Abo panda o. Je jaga o bati bok jalaijao, chini kuno option bati bok sanai, nongo khajak, sok jalaijao, kami khajak, lephang khajak. Chini Tiprasa ni scope, chini Tiprasa ni business aswk se chini limited se. Chwng abo khajak nai. Tong tong, ako sai phaimani bisingo, Christian missionary Tripura phaimani bisingo, Christian missionary Tripura phaimani bisingo bangma changes tongkhe, bangma changes, even me, ang nisi senai, ang tini bo Christian missionary tongya pori ang, bo Christian faith maya hwnkhe, aswk jora ang tangmaya hwnkhe. Khe, chini Tripura no berai ya, Mizoram hai, Nagaland hai, Meghalaya hai, North East ni top college bo tongo, all Catholic colleges, Saint Henry College, Saint Anthony's College, Saint Edmund's College, Saint Mary's College, bo tongo Shillong, all these are Christian colleges. Hingke abo jaga ni officer kaham, kaham, kaham tongo. They are the one who is serving the government. They are the one who is delivering the service to people. Hingke bo jaga o jodi Christian no develop maya hingke Mizoram chini develop wngkha. Mizoram develop wngkha, standard wngkha, na chini Tripura. Once upon a time, even now, next to Kerala khe highest literacy case ko Mizoram. Even Mizoram once upon a time, sobse poriskar jaga wngkha, poriskar mindset. Ni sobse merit among tribal hingke, so ani observation hingke Mizoram, Mizoram state. Bo sangsari de, Hindu de na Christian. Hingke chini Rampada takhuk siya nai. Abo bini thinking se, bini mentality. Bo abo mentality bini abo thinking abo immediate se. Khua, ei mos, proti mile rok nang na, proti mile rok nang na. Hi, yung na tong abo bini own ness ko bo tong na sai. Bung phatar mani. Phatar mani, bung educated, educated person, bo samai tong sai. Ino, tong bangma America, maximum scholar o America, one of the top powerful country in the world. Abo bukti country, America, joto tong sino. Bro, Christian country ya. Christian country technology wise everything develop. Even though bro yang currency bro sobse highest. Hingke bo Christian bo, ni mote, ni mote hingke Christian ke abo country pa ino na. Hingke chini Bharat borso nai Hindustan, bro, Bharat, India, India under developing country. Develop, develop, chini country under developing country. Still we are in process to develop. Chwng tabuk kaisa chwng development ni position ke chwng Hindustan develop yo. Bini mote hingke mang develop yo. Tei tini chini country Hindu ke develop nai ke chini Bharat borso ba top list o tongma le. Tei chwng developing country abo below list o. Tei keha kok chwng Hindu to se jama hingke, abo maximum Tripura jana berai ni. Na samaj berai ni, na search khe Christian family de chakuk tong, na sangsari family de chakuk tong. Dati ono thangnai. Aro borok Christian, borokni tongmung chamung bai chini non Christian tongmung chamung development ba nokni sikha poramo unnoti no completely no. Bo sino, abo no bo bini ekdom bini thinking mungsa ya hinkhe, boni ma leader rok, public rok kaham khe tongwi hwnkhe borok public case khe hwnkhe mas kok hai chini church press tini mo ekdom chaya. Ang song khe chini Christian borok je chwng unity wngna nangnai, borok boni ma leader borok chwng khaiya. Boni kok hai khe ST facility card wngnai, facility maya wngnai, hing twi se, borok bo dormo no khe. Hakhe chwng abi song rok khe. Twi mani karon. Hwnkhe chini secular country se, chini ain chwng permission ri se. Boni kok se, ain se chwng to, laws are made for human being. Chwng chini bai se ain chwng to ain mani khe ba bung Bharat ni secular country bo chwng wngya, ang bo chwng tiki bang ya. Ang khe ang boni ma korno ang le ekdom mai ang support khiya, ang condemn khiyo, Tripura basi joto chwng thang tonglaina, ba Christian, ba non Christian, tei mo samung bang aswk chwng ang khe ang Christian, ba I want to develop, ang to ang nojor khe tiki tong se. Ang para kha Gunabati Humayun Children Center tong, ta develop si bang. Abo tong develop na sai tong, chini DC ni funding tong jaga kha office station bang, 9 lakh something, abo tei bo tong khe nani. Asa chwng, chini bini limited funding ma khe tong sai. Even chini bo Dumbur Kirtono 46 crore ni project song. Ang Hindu Christian. Nang Hindu Children Center ang development khe manai because I respect all religion. Ang Christian ni tang Hindu dong song develop maya. I have to respect every human being's faith. Ang tabri ma mentality ni khe asa ko peacefully tong. Ang ni bini mote ang mote ni ba. Dong sai sai be na sai. Ang ke ya Christian ni bini mote ni ang pani Dumbur no asa 46 crore ni project song. Yes, yes. Bana Ministry of Culture, Ministry issue meeting pai. Abo twi, abani project se. Mungna develop ni. Bini mote bini ang mote tong ni tong ang tas so be tong. Ani Christian church bo tong. Ang tong se tong. Bini ang three computer. Dong mission ya Hindu ni. Ang three computer plus donation. Three sets. Mami ang Christian daro dia tong. Bini tong ni na. To borok le bo business to borok tong saya actually ang opposite ang borok. Chwng to borok sanai reaction le borok ta tong. Sansin yang. People to such leaders. Ami ani samung bosono ang khakchangma jotono tei waha ani wngya ang joto Tiprasa kono. I wish you all a very very advance Merry Christmas. Chwng takle tei kaham khe dhumdham khe celebration khaina nangnai. Ang Christmas tei waha samung takle ang jeng at least bini khe lagani samung at least 10,000 rang cake samung ani bini celebration. And kami sani ani basa ni parents ang join yaro ang saya mo ang join khainai. Tomorrow I'm going to distribute chini honorable leader of opposition honorable tongnai, chini partner MLA tongnai, chini borok MLA tongnai. Abo somaj poti rok chini somaj joto irrespective of all communities mo Chakma hindi, ni abo Tripura ni Reang hindi joto Debbarma somaj joto mai ang bono distribution. Ang borok no twi thang sige, ang Christian no twi thang. Girja girja nang twi thang. Chini, specially chini Tipra Motha ni borok chwng borok chwng ya. Chwng hasa kami jani asai khe, we have to respect. Chwng jotono sonman marinai, jotono space marinai. Educate ma kongto, dormo practice ma kongto, party practice ma kongto. Chwng jotono space marinai. Bo masi Bharat ni kaida. Chwng chini Bharat ni constitution chwng bo permission rio. Amo bangbo, kya bo bo dormo practice khaidi, bo party khaidi, bo khaidi chwng ya ma kongto. Bo ma capital punishment. Jotono khulumkha, kha bai buina. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilainai. Rally karilaimani karon wngkha chwng chini hao to kwbangma dormo no twiwi hinai borok tongo. O dormo no twiwi hinai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukhuk bara borok rokno nugwi target khaiwi chini dormo no nugwi nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o bo phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nago. Hwnkhe kung bara wngwi ST quota no borok use khai tongkha, utilize khai tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok bangsi tongo nalai tongkha. Chini ma khaina borok se nalai tongkha. Hwnkhe chini o rally no khainani, o program no khainani chini uddesho wngkha borok no chwng kaisa message rwnani khe kaisa. Jehetu chini dormo no hamjakliya, chini sanskriti no hamjakliya, chini porompora no hamjakliya, hino tei alada no nangwi thangna hwnkhe o alada dormo no nangmani jeta subida tongo bono no nwng twiwi tongwi jasio. Nini asol dormo no nwng hamjakliya hwnkhe chini asol dormo no, chini asol tongmung chamung Khristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi se chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng Khristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malang jehetu nirok swlaijagwi tongmano, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai se. Chwng kuno dormo ni birodi o samung khaiya, just kaisa omo se, kainwi subida ta nadi, kaisa subida nadi. Jodi se nwng ST quota nanai hwnkhe jani ja Khristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongnai. Omo kaisa chwng obo khainani naiwi tongo, hwnkhe kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo, Assam sorok khaiwi paikha, Maharashtra sorok khaiwi paikha, Rajasthan sorok khaiwi paikha, chini hwnkhe no chwng 25 tarik December o khainai. Khaiwi omo no Doctor Kartik Urang ji, aigwi no parliament o kokno tisakha, president no bo joma khai rwkha, kokno twi memorandum rwkha, abono kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o memorandum no chwng khainai tei waisa tisaplai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelon bo khainai, rally bo khainai, kwbangma haste o wngwi thangkha, tei baki tongnai o chwng khainai. Bono khainai pore chini oro ni state government no bo chwng rwnai, chini governor no bo rwnai. Hwnkhe joto buphuru khe thangwi chwng Bharat hakotor ni naikolnai rokno bo chwng rwinai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni manthaino narwknani bagwi, chini jonojati ni somaj ni moral values tei sanskriti narwknani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswk saklaiyani muchungo tini, hwnkhe chwng joto samung khaiwi tongo, omono chwng kotorma khe chwng 25 December o karilaini, samung khaiwi, rally kariwi, samalochona khailai tei boni bai Delhi o bo thanglainani chwng jotono kha baksa khe yapri senani chwng tonglaijak. Hambai jotono. Ani mung khe Milan Rani Jamatia. আরেকটা জিনিস আমি দেখেছি, কালকেও অনেক সাংবাদিক বন্ধুরা আমাকে জিজ্ঞেস করেছে যে আপনি একটা প্রতিক্রিয়া ব্যক্ত করুন। এটা জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ, মঞ্চ মানে তো স্টেজ। এটা কি স্টেজ আমি জানি না। এটা পোশাক পরে যেতে হবে সেখানে, না কোনো কালার নিয়ে যেতে হবে বাইরেও? তবে ওই মঞ্চ নাকি একটা সাংবাদিক সম্মেলন করে বলেছে যে 25 তারিখ ডিসেম্বর তারা, যারা শিডিউল ট্রাইব থেকে খ্রিস্টান ধর্মে ধর্মান্তরিত হয়েছে বা করেছেন, তাদের এসটি সার্টিফিকেট যেন বাতিল যায়, তার বিরুদ্ধে একটা পথ চলা আন্দোলন বা কি বলে এটাকে, র‍্যালি। খুব সহজ বাংলায় আমরা বলি এটাকে, একটা র‍্যালি করবে, ওকে, আমি কম বাংলা জানি। সো কি বলেছে, মানে আমার প্রথম প্রশ্ন হলো সরকারের কাছে, ওরা নাকি একটা পারমিশনও চেয়েছে রাস্তা বলে গ্যাদারিং করবে। এটা হয় সারা বিশ্বের মধ্যে বড় দিন, ক্রিসমাস ডে। আমি দেখেছি এখানে অনেক সাংবাদিক বন্ধু আমার মতোই, বাট আমি ক্রিসমাসের সময় বিশাল কেক এনে সকাল থেকে কাটতে কাটতে বিকেল পর্যন্ত আমি কেকই খাই। হ্যাঁ, but my religion is Hindu. এটা অনেকেই করে। অনেক আমাদের সাংবাদিক বন্ধুরা বলে, "দাদা, ক্রিসমাসে একটা কেক খাওয়াবো।" আমি বলছি, "শুনি না, এটা নেই বলছি।" তো সেই দিনে একটা আন্দোলনের জন্য তারা ডাক দিয়েছে, এই আন্দোলনে সরকার যদি পারমিশন দেয়, তাহলে ত্রিপুরার যে প্রতীকী অবস্থান, তাতে দুর্গাপূজার সময় কোনো একটা সংগঠন বলবে, "আমরা গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড চেয়ে দুর্গাপূজার দিন আমরা আন্দোলন করবো।" আপনি তখন কি সিদ্ধান্ত নেবেন? I question. সরকার যদি না জানে, সরকারকে সতর্ক করছি, please do not walk, ওই পথে আপনারা যাবেন না। খ্রিস্টান কি শুধু এসটি থেকে হয়েছে, ওবিসি থেকে কেউ হয়নি? বাস, শিডিউল কাস্ট থেকে কেউ কি, আমি চ্যালেঞ্জ দিয়ে বলছি, একজন তো থাকবে, জেনারেল ক্যাটাগরির কোনো লোক খ্রিস্টান ধর্ম গ্রহণ করেনি। কেন এগুলো হচ্ছে? হচ্ছে জনজাতি সুরক্ষা, জনজাতি সুরক্ষা রেগার পেমেন্ট হচ্ছে না। সরকারকে গিয়ে বলো, পিএমএওয়াই, প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনায় মানুষ সেকেন্ড কিস্তির টাকা পাচ্ছে না, গিয়ে সুরক্ষিত করো, সরকারকে বলো। প্রায় 7 থেকে 8 লক্ষ বেকার ত্রিপুরায় চাকরি পাচ্ছে না, শিক্ষিত বেকার, সুরক্ষিত করো, সরকারকে গিয়ে বলো। এটা আসলে কিছুই না, এটা হচ্ছে কি মানুষের মধ্যে মানুষের বিভাজন। আমরা দেখবো, আমরা আমাদের পক্ষ থেকে বলছি যে এই বিভেদকামী শক্তির সঙ্গে কোনোভাবেই আপোষ করতে নেই, তাদের সাথে কোনো মতেই পা বাড়ানো আমাদের উচিত হবে না। ভারতবর্ষ এখন সেকুলার কান্ট্রি, বিশ্বের মধ্যে আমি কালকে বললাম, সারা বিশ্বের মধ্যে ভারতবর্ষকে কেন মানুষ ভালোবাসে? Why? এখানে তিপ্পারা আছে বলে, তিপ্পারা আছে বলে এরা ভালো পায়, বাঙালি আছে বলে আমেরিকার মানুষ, ইউরোপের মানুষ ভারতবর্ষকে ভালো পায়? They love this country as the largest democracy, as the secular state, ধর্মনিরপেক্ষ দেশ হিসেবে এই দেশটাকে মানুষ ভালোবাসে। আর এটাকে নষ্ট করার জন্য যতদিন সেকুলার থাকবে, no one can tell, ST certificate চলে যাবে, যে যার মতো করে ধর্ম করবে, তাতে সার্টিফিকেট দেওয়ার কি ব্যাপার আছে? These are all mixer. মানুষ মানুষের মধ্যে বিভেদ ছড়িয়ে দিয়ে ভোটের রাজনীতি করা হবে না এবার। It will not work. এবং আমরা কন্ডেম করছি, প্রয়োজনে, if required, গ্রামে গঞ্জে মাঠে সমস্ত জায়গায় এটা কিন্তু কি বলে বাংলায় এটাকে প্রতিরোধ গড়ে তোলা হবে। We are not scared. জন্মিলে মরিতে হইবে অমরকে কুথা করি। যদি কেউ শাসক দলকে সমর্থন করে মনে করে মাইকেল মধুসূদন দত্তের কবিতার বিরুদ্ধেই সে যাবে, এটা হবে না। It cannot happen. এগুলো বাস্তব সত্য, সত্যের জায়গায় দাঁড়িয়ে আমাদের এই ধরনের বিভেদ যারা সৃষ্টি করতে চাইছে, এদের সঙ্গে আমাদের আপোষ করা উচিত নয়, তাদের বিরুদ্ধে। Reserve category, what is reserve? আমি নিজেকে যদি আমি রিজার্ভ ক্যাটাগরি মনে করি, do you feel রিজার্ভেশনটা এমনিতেই হয়েছে ভারতবর্ষে? Why reservation was made? আমি ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহার দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, why reservation was made? রিজার্ভেশনটা তৈরি করা হলো সমাজে যারা বুদ্ধিমত্তা নেই, লেখাপড়ার দিক থেকে যারা পিছিয়ে আছে, আর্থিকভাবে যারা দুর্বল, তাদের টেনে তুলতে হবে। অথচ বর্তমান সরকার, আমি বলবো এই সরকার, তারা কি করছে? হাইকোর্টের একটা অ্যাডভার্টাইজমেন্ট, রিক্রুটমেন্টের, এটা 2021 সালের অ্যাডভার্টাইজমেন্ট এবং রিক্রুটমেন্টটা হয়েছে 2022 সালে। যখন লিস্ট আমার কাছে এলো, আমি দেখেছি, আমি অবাক হয়ে গেলাম। ইদানিং কালে I collect information, I ask, যেখানে রিক্রুটমেন্ট হচ্ছে PHBD, I want to check that, what government is doing. এতগুলো জায়গা আমি দেখেছি, selected against ST reserve post। কে পেয়েছে? সাম মিস্টার, আচ্ছা, ববিতা, ওকে। তারপর এখানে দেখা গেছে selected against ST reserve post। এই SC ST reserve পোস্টগুলোকে ডি-রিজার্ভ করে অন্য ক্যাটাগরির লোকগুলোকে নেওয়া হচ্ছে। কারণটা কি দেখানো হচ্ছে? বলছে suitable candidate is not available. একটা এসটি এসসি ক্যাটাগরির লোক আর কি জেনারেল ক্যাটাগরির লোকের সাথে কম্পিটিশনটা করবে? কম্পিটিশনটা হবে এসটি এসটিদের মধ্যে, এসসি এসটিদের মধ্যে, এসসি এসটিদের মধ্যে কম্পিটিশনটা হবে। Why are you writing this? অ্যাডভার্টাইজমেন্টে দেখানো হলো যে 15টা এসটি এবং এসসি হবে সাতটা। রিক্রুটমেন্টের ক্ষেত্রে দেখা গেল 22 পোস্ট, অর্থাৎ 7 15 22, 22টা হবে রিজার্ভ, আনরিজার্ভে দিয়েছে আরো 14টা। নাও রিক্রুটমেন্টের ক্ষেত্রে বলেছে 50 জনকে রিক্রুটমেন্ট করেছে। When you have given advertisement only for, say, 35 people, why are you taking more number of people? এই অ্যাডভার্টাইজমেন্টের সাথে কোনো যোগাযোগ নেই। এবং আমি বলেছি, ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার দপ্তরকে আমি জিজ্ঞেস করেছি, এসসি ওয়েলফেয়ার দপ্তরকে আমি জিজ্ঞেস করেছি, এই যে পোস্টগুলো রিজার্ভ করা হলো, আপনাদের কোনো অনুমোদন নিয়েছে? কারণ আমি কি, who am I to tell all this? কারণ দেশের মধ্যে আইন আছে, দেশের আইনের সাথেই ত্রিপুরা রাজ্যে একটা আইন করা হয়েছে, The Tripura Scheduled Caste and Scheduled Tribe Reservation Rule 1992, as amended up to May 2007, কি বলেছে? যে কোনো রিক্রুটমেন্টের ক্ষেত্রে রাজ্যে 31% এটা এসটিদের জন্য সংরক্ষিত থাকবে এবং 17% এটা এসসিদের জন্য থাকবে। বাই চান্স যদি এটা ডি-রিজার্ভ করতে হয়, সেই ক্ষেত্রে Department of Scheduled Caste and Department of Scheduled Tribe may accord concurrence for de-reservation। এই কনকারেন্স নিতে হবে, না নিয়ে করছে। রাজ্যের মানুষের জানা উচিত, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী জানা উচিত যে এইভাবে আপনার প্রশাসন চলছে এবং আপনাকে না জানিয়ে হয়তো বা আপনি না দেখে সিগনেচারটা করছে। অনেকে বলে না যে ফাইলটা গেলেই আকাশের দিকে যে সাইন দেওয়া হচ্ছে, I don't know. যদি এটা হয়ে থাকে, আমি মুখ্যমন্ত্রীকে আমি অনুরোধ করবো, আপনার সমস্ত সচিবদের নিয়ে, মুখ্য সচিবকে নিয়ে আপনি মিটিং করুন, you review the situation। মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়দের ডেকে আপনি জিজ্ঞেস করুন কেন এটা হচ্ছে। কারণ এই অ্যাক্টের বিরুদ্ধে যাওয়া মানে when people will go to the court, even মুখ্যমন্ত্রী সেখান থেকে ছাড় পাবেন না, আমি জানি। আমি আজকে রাজ্যের মানুষকে বলছি, যারা বঞ্চিত হচ্ছেন, বেকার, যারা চাকরিতে যাদের প্রমোশন হচ্ছে না, সেই সমস্ত বঞ্চিত মানুষ যখন একত্রিত হয়ে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর বিরুদ্ধে যখন কোর্টে যাবে, he cannot escape. Either he does not know or he has to know. ওনাকে জানতে হবে। Jotono khulumkha, kha bai kubui na. Tini chwng achuklaimani karon wngkha chwng 25 tarik December o Jonojati Surokkha Monch, Moncho Tripura ni torof theke kaisa rally karilaimani, rally karilaimani karon wngkha chwng, chini hao to kwbangma dhormo twiwi hinai borok tongo. O dhormo twiwi hinai borok rokni bisingo jotoni sai chwng nuklaikha chini bukhung bara borok rokno nugwi target khaiwi chini dhormo no nugwi nosto khainani chesta nalaio. Hwnkhe omo hai khe chwng tei kaisa nuklaimani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok. Borok wngkha minority o phaio. Hwnkhe minority ni facilities bo nago. Hwnkhe bukhung bara wngwi ST quota no borok use khai tongkha, utilize khai tongkha. Hwnkhe kwbangma jaga o nukjago ST quota no borok bangsi nalai tongkha. Chini manthai no borok se nalai tongkha. Hwnkhe chini o rally no khaimani, o program no khaimani chini uddesho wngkha borok no chwng kaisa message rwmani ki kaisa. Jehetu nwng chini dhormo no hamjakliya, chini sanskriti no hamjakliya, chini porompora no hamjakliya, hino tei alada nwng nangwi thangna hwnkhe o alada dhormo no nangmani jeta sukha tongo, bono nwng twi tongwi jasio. Nini asol dhormo no nwng hajagwi ya hwnkhe chini asol dhormo no, chini asol tongmung chamung Kristi sanskriti no twi tongmani bagwi se chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono chwng Kristi sanskriti no twi tongnai borok, borok no mano jehetu nirok swlaijagwi thangkha, hwnkhe swlaijakmani dhormo ni jeta facilities tongo bono nirok nalai sidi. Chwng kunu dhormo ni birudhi o samung khaiya, just kaisa omo se, kainwi subida nadi, kaisa nwng subida nadi. Jodi se nwng ST quota nanai hwnkhe jani ja Kristi sanskriti ni niyom riti no twiwi tongnai. Omo kaisa chwng obo khainani naiwi tongo, hwnkhe kaisa omo sudu chini Tripura haste o ya, omo Bharat haste ni, Bharat hakotor ni joto haste o no chwng khaiwi tongo, Assam soro khaiwi paikha, Maharashtra soro khaiwi paikha, Rajasthan soro khaiwi paikha, chini hwnkhe chwng 25 tarik December o khainai. Khainwi omono to Doctor Kartik Urangjee, agini parliament o kokno tisakha, president no bo joma khai rwkha, o kokno twiwi memorandum rwikha, abono kwcharo omo implement wngmaliya. Hwnkhe o matter no chwng hai hai tei waisa tisaklai phinai. Joto rajyo o haste o chwng kaisa sommelan bo khainai, rally bo khainai, kwbangma haste o wngwi thangkha, je baki tongnai rok chwng khainai. Bono khaibai pore chini oroni state government no bo chwng ronai, chini governor no bo ronai. Hwnkhe joto buphuru khe thangwi chwng Bharat hakotor ni naikolnai rokno bo chwng rowinai. Je Kartik Urang demand khaimani chini bukung bara rokni manthai no narwknani bagwi, chini jonojati ni somaj ni moral values, Kristi sanskriti no narwknani bagwi je kok tisamani bono implement khaidi. Chwng aswk no sakhlaiyani musugo tini, hwnkhe chwng joto samung khlai chwng kotorma khe chwng 25 December o karilainai, samung khaiwi rally kariwi somalochona khailai tei boni bai Delhi o thanglainai chwng jotono kha baksa khe yapri senai chwng tonglaijak. Hambai jotono. Ani mung khe Milan Rani Jamatia. Jonojati Surokkha Monch ni kaisa committee khailaijak. A committee ni spokesperson wngnai press meet khaima nukha. Je press meet o ang bung bwsai asio. Aro khoroksa tongo Bikash, ang Chakma rok tongo, kaisa tongo associate professor Milan Rani Jamatia. Hwnkhe actually aro ang tini ang samung khlai khnakha. Mane borok kaisa bibranto khaina thango. Je bibranto actually o kok sanani swkang je chwng bo rajyo ba chwng bo country o bas khai tongo. O sinai tongkha. Tini chwng saimano India kaisa secular country, mo dhormo nirapekho rastro, je rastro sara prithibi o belai kom, mo khe India. O Bharat o khe jekunu dhormo, dhormo no twi o Bharat swnamjakmaya, o India swnamjakmaya. Dhormo no twi kunu jati ni je bini category no khakjakya. Mo sai sai swkang sini nangkha. Karon tamo himle chwng India jokhon freedom khaimani logo. Kaisa Doctor B R Ambedkar jephuru bini je manthai sokhe swijak. Oro sai sai se tongo je ST category sabo, OBC category sabo, minority sabo, o category sai sai se tongo. Oro chwng chini je Tiprasa rok to after independent chwng India ma swngo. Aphuru kintu kunu oro kunu o dhormo ba o dhormo kunu category chwng khakjakya. Category chwng kaisa khakjakya je oro indigenous borok rok, borok undevelopment, backward place ni borok rok ni se kunu ST ni category rijak. Oro kunu Hindu, Christian, others khainani kok. Tabuk je borok swngkha je Christian to minority man, borok thamsa ta Bangla borok ni press meet naikha. Chwng kunu dhormo ni khilaf ya. Chwng kunu dhormo no chwng deny khaiya. Chwng bono hamjakgo, bono tabuk no dosa. Acha, chwng bono jodi tini oro Christian no tangwi chwng thik thik khe. Tini Christian khe minority, minority sabo, minority sabo khe Muslim minority hinjak. Ar Christian minority khe saka. Minority sabo songkhalo. Acha Buddho khe minority ya. Buddho, Jain, Parsi bo minority le. Tei Christian ni khe na. Ira oro tongo tongo je Hindu ni phataro bo Buddhist rok tongo India minority. Bo minority khe mango. Tei Christian je ar bo Christian le dual benefit mankha. Kuno ang ta khnaya bo je Tiprasa rok je minority facility mankha ang khnaya. Ar tongwi tongkha belai kaham kok se. Chini Tiprasa bisingo jodi kebo manwi tongkha khe, omo chini belai kaham. Ang tabuk buji mano, jephuru 2014-15 rogo, ang TSF ni president phuru. ST rok se ulta, stipend scholarship kom rijak. OBC rok, SC rok khe professional porna nugwi ang khaijak student, jephuru lang student. Ani bosong same college o ST bai OBC boi. Tei OBC khe pura post mano, ST khe matro 38,000 mano, BTech engineering tongnai rok. Ang jemon ST ni tongma kha. Mane, total rok jani. Din thang thang khe ST ni reservation. Tin sal den, Jonojati Surokkha Monch. Acha, ang rok swnam si. Nai, chini o je Christian rok no jodi ST ni party mankhe no, je Jonojati Surokkha ekdom surokkha wngsinai ba. Ang bono kisa swnam si. Jodi ST bwswk tong, Tripura rajyo thang thang khe 1300 borok kha. Omoni bisingo jodi Christian ni mone khaidi, jodi ang bono sakha to 4 lakh rok kha. 14 lakh ni 4 lakh minus khe 10 lakh tong. Hwnkhe nwng to jokhon ST ni jokhon reservation khai khai, as per population ratio. Hwnkhe jokhon as, mane as per population ratio jokhon khai thang, nini ST borok komwi thang bwsa. Hwnkhe borok khe sawaro jang khna jani bukhuk ni joma khe boso. Christian mama se ST ni facility nai tongso.